Иван Гоголев Хара кыталык Маҥнайгы түһүмэх Бастакы Саха сиригэр ахсааны биллибэт чуумпу алаастар бааллар. Бүөр алаас оннук алаастартан биирдэстэрэ. Кини чахчы ынах бүөрүгэр маарынныыр. Ким да хараҕар быраҕыллыбатарбын диэн соруйан кыччыы, сүтэ-иҥэ сатыыр курдук икки ааттаах алаастар ыккардыларыгар сис тыа ортотугар кирийэн сытар. Ол алаастарга биирдэстэригэр Элиэ Уйалаахха улуус кулубата, Киргил ытаабыкка кинээс икки ытык ыал тигинээн олороллор. Бүөр алаас кинилэртэн толлон чаҕыйан маннык айылаах кирийэ сытаахтыыр ини. Халдьаайы саҕатыгар самналлыбыт туруорбах балаҕан кубу-дьиби туттан турар. Аллараа эмиэ сыыр анныгар төгүрүк көлүйэ, тулаайах торбуйах хараҕыныы курустук оҥой-саҥай көрөөхтүүр. Маннык бүрэ оччугуй буолан айыллыбытын иһин аан дойду дархан иччитэ кинини хаҕыстык хомуруйбатыгар химиктик ааттаһар быһыылаах. Манна бэл тыас-уус сэмэйдик сэрэхтик иһиллэр. Дорҕоонноох соҕустук сатараатахпына ким эрэ мөҕүө диэн кыбыстар, дьаарханар бэйэккэтэ дуу. Маннык кыра алааска хайаан да кыра-хара дьон сыыгынан олороллоро буолуохтаах. Көрбөккүн дуо, бэл оһохторун буруота кими эрэ кыыһырдыбатарбын ханнык диэбиттии бэркэ иһэринэн унаарыйаахтыыр. Манна Хараанай диэн тулаайах эмээхсин ыал суоҕар ыал буолан олороохтуур. Кини хас саастааҕын ким да билбэт, эмээхсин бэйэтэ да сааһын ааҕан эрэйдэнэ барбат. Хаһан эрэ халыҥ хаар дьыл төрөөбүтэ үһү, ол дьыл сайыныгар уу-сут буолбут. Саха сиригэр халыҥ хаардаах кыһыннар, уу-сут сайыннар элбэхтэрэ эбээт. Эмээхсин эрэйдээх хаһааҥҥыттан тулаайахсыйбытын үгүстэр өйдөөбөттөр, кинилэр билэллэринэн Хараанай эмээхсин өрүү соҕотох. Ол иһин да буолуо, киһилии аатын умнан үксүгэр тулаайах диэн ааттыыллар. Ээ, ол тулаайах эрэйдээх, били тулаайах хордоох диэн биир эмэ мунньахтарга ыраахтааҕыны суолун төлүүр сахсаан буоллаҕына хам-түм ахтан аһараллар. Күрэх муҥхатыгар арыт элбэх собо кэллэҕинэ, муҥхалаах муҥур баһылык айыыта киирдэҕинэ, ити тулаайахха биир сүүр балыгы ордук өлүүлээн биэриҥ диэн көбдьүөрэр. Бу Сымалаах диэн ахтыйбыт балык сытынан аҥкыйар ааттаах түҥкэтэх нэһилиэккэ Сыыгыныыр диэн саамай эстибит-быстыбыт аҕа ууһун элээмэтэ кини буолаахтыыр. Наар аанньа диэбит курдук биэскэ эрэ диэри ахсааны билэр, Оҕонньорум бокуонньук таҥарылыы илигинэ үс-биэс сүөһүлэнэ сылдьыбыппыт диэн арыт дьоро киэһэлэргэ киэн туттан кэпсиир. Ол аата кини дьоло-соргута муҥутаабыт кэмигэр 15 сүөһүлэнэ сылдьыбыт буолуохтаах. Оччо үлүгэрдээх баай-дуол тобоҕо билигин кып-кылгас атахтардаах, онуоха төрүт дьүөрэтэ суох, лээһэйбит төгүрүк истээх, киһи күлүөх айылаах сатала суох уһун, ныкырык муостаах, уот кугас өҥнөөх суос-соҕотох ынах баар. Ол ынах кугаһын, соҕотоҕун аанньа иччитигэр күн курдук көстөр. Күн тахсыаҕыттан киириэр диэри бу кэрик куру алааска биир ааты араас амарах тылынан ахталлар. Кыыстара муҥнаах ыанньыйаахтаабыт, кыыстара эрэйдээх кэлээхтээтэ, кыыстара тоҕо баччааҥҥа диэри кэлбэтэ. Ити кыыстара диэн нарыннык бээгэй ынаҕын эмээхсин ааттыыр. Кыыстара хараҕыттан куруук ып-ыраас таммах субуруйа тохтор, ол иһин иэдэһин түүтэ мэлдьи сииктээх. «Баҕайы, мин өлөрбүн түүйэҕин дуо?» диэн Хараанай эмээхсин баар-суох иитээччитин-аһааччытын арыт мөҥөн умайыктанар. Мөҥүмүнэ, мөҥөр суоһун-суодалын көрдөрөр харамайа бу эрэ бээгэй ынах буоллаҕа. Ынах эрэйдээх иччитин диэки сүрдээх анньыардык унаарыччы көрөн кэбиһэр, оччоҕо эмээхсин киэр хайыһар, ынаҕын хараҕын тулуйан утары көрбөт, сүрэҕэ бүтэҥитик нүөлүйэн ыалдьар. Кыыстара итинник ытыыр идэлэммитэ хас да сыл буолла. Баҕар, иччитин да, бэйэтин да аһанньыар курус олохторуттан муҥатыйан ытаахтыыра буолуо. Баҕар, этэргэ дылы тугу эрэ куһаҕаны биттэнэрэ, түүйэрэ дуу. Ол эрээри бу иһийбит балаҕан иһигэр баччааҥҥа диэри таҥара көмөтүнэн туох да иэдээн ааҥныы илик, Хараанай соҕотох кыысчаана Хобороос Хабырыыс этэҥҥэ сылдьар, ийэтигэр төрүт майгылаабат, ол биллэр, кини дьиҥэ иитиэх кыыс. Ыалы кэрийэ сылдьар эдэрчи дьахтар биир сайын Хараанайга оттоспута буолбуттааҕа. Аҕыйах күн үлэлэһээт, биирдээх оҕотун эмээхсин балаҕаныгар хаалларан баран ууга тааһы бырахпыттыы мэлийбитэ. Бука атах балай бардаҕа. Хараанай эмээхсин төрөппүт кыыһа буоларыгар Хобороос Хабырыыс бигэтик эрэнэр. Бу дойдуга саҥаран төҥнөөр дэтэн айыллыбыкка дылы олус чобуо барахсан, быйыл уонун туолла, бу кыараҕас бүөрэмдьи алаас киэлитин Кини күлэн чаҥкыныыр, ыллаан чаҕаарыйар саҥата арай сэргэхситэр, кинини кытта тоҕустаах хатыҥыр уолчаан бииргэ оонньуур, тэбис-тэҥи сүүрэн-көтөн төбөтө лэкээриҥниир, сыгынньах атаҕа куобах оҕотун атаҕыныы ибир ойор. Кини аата эмиэ муода, Хабырыыс Хобороос. Хараана эрэйдээх бу уолчааны кыыһынааҕар өссө ордук таптыыр. Аһаатахтарына Хабырыыс Хоборооско эмээхсин куурбут хаппыт илиитэ хайаан да астарын дуомуттан арыый амтаннааҕын куду анньан биэрэр. Аһа-үөлэ кырыымчык эрэйдээх истиҥ тапталын уолчааныгар итинтэн ордук тугунан биллэрээхтиэй. Бу уолчааны дьон-сэргэ кистии-саба кулуба уола диэн ааттыыллар. Ол кырдьык, ону Хараана эмээхсин кимнээҕэр да ордук бэлээхтиир. Бу сүгэн-көтөҕөн атаҕар туруоран эрэр уолчаана хаһан эрэ төрөппүт аҕатыгар төннөрө мүччүрүйбэт суол. Ону санаатаҕына эмээхсин курустук үөһэ тыынар. Уолчаанын диэки дириҥ кутурҕаннаахтык кистээн көрөн ылаат, хараҕын уутун кирдээх сиидэс былаатын уһугунан соттор. Кулуба уоларын Кулуба уола буоларын Хабырыыс Хобороос баччааҥҥа диэри билбэт. Ытык киһи ыччата буоларын арай кини хайа да киһини толлубакка уун-утары чоҕулуччу көрөрө туоһулуурга дылы. Кулуба уолу тоҕо бутулаай эмээхсиҥҥэ иитиллэрин туһунан сири-буору аннынан дьикти сэһэн баар. Кулубаларын улуус дьоно тойон киһи диэн ааттыыллар. Тойон киһи чахчы тойон киэптээх киһи. Үрдүк уҥуохтаах, тыҥырахтаах көтөр курдук чыпчылыйбакка, эриличчи көрбүт киэҥ арылхай харахтаах талуу саха. Улахан мунньахтарга, үгүс дьонноох түһүлгэлэргэ тыл этэргэ анаан-минээн айылҕаттан дуу, айыыһыттан дуу анаппыт курдук чөллөркөй куоластаах, суоруллубут саҥа бэрэбинэлэри саас-сааһынан лиҥкинэтэ кыстаан эрэр курдук лоппааччы тыллаах-өстөөх. Тутта-хапта сылдьар даҕаны кини тойон ама киһи буоларын туоһулуур. Мин кулуба тойоммун диэн хас хардыытын аайы бэйэтигэр уонна дьоҥҥо этэрдии чиҥ-чиҥник үктэтэлээн хаамар. Харабыл хаас курдук хоноччу туттара эмиэ мээнэҕэ буолбатах. Кини улахан баай киһи соҕотох уола. Бэйэтэ эмиэ сүөһүнэн дьаалата суох байан-тайан испит, алдьархай төһөҕө да соһуччу түбүлүүр адьынаттаах. Биир сайын идэмэрдээх сотуун ыарыыга буулатан Сүүсчэкэ ынаҕа, сылгытын үөрүн үксэ хотуур отунуу охтубуттар, онтон бэттэх кини сүөһүтүн төрүөҕэ тахсыбат. Хаһааҥҥыта эрэ хатала суох киэҥ-куоҥ күрүө-хаһаа иһигэр отучча эрэ сүөһү билигин иэҕэҥнэһэллэр. Сүөһүлэрэ барылара үтүктүспүт курдук күөх эбириэн өҥнөөхтөр, итинник сүөһүнү абааһы таптыы көрөр дииллэр. Тойон киһиэхэ уол оҕо турбат. Үс кыыстааҕыттан иккитэ ыраах улуус кулубаларын уолаттарыгар эргэ тахсан байан-тайан олороллор, Ылгын кыыһа сириксэнэ бэрт буолан сүүрбэччэтин ааһыар диэри эргэ тахсыбакка дьиэтигэр олорор. Кулубалаах сэттэ төгүл уол оҕоломмуттара, олортон алталара уончаларыгар тиийбэккэ араас дьаҥҥа ыалдьаннар таҥаралаабыттара. Сэттис уол оҕото төрөөтүн кытта хотон кэтэҕириин түннүгүнэн таһааран кулуба бэйэтинэн ким да билбэтинэн тулаайах Хараанай эмээхсиҥҥэ илдьэн биэрбитэ. Кинилэр онно тугу кэпсэппиттэрин айбыт таҥара эрэ билэн эрдэҕэ. Уолчаанын иитэрин манньатыгар кулуба сайын ортотугар биир-икки хамначчыт уолаттарын ыытан Хараанай эмээхсин соҕотох ынаҕын иитэр тыын күрүөтүн отун оҕустаран бэрдэрэр. Эмээхсин оннугар өссө ыраахтааҕы суолун төлүүр. Дьэ онон Хараанай эмээхсин кыыһыгар ханыы уол оҕоломмута, абааһыны муннараары уолчааны Хабырыыс Хобороос диэн, оттон кыысчааны Хобороос Хабырыыс диэн ааттаталаабыттара. Бу булугас өйүн көр. Буолумуна, муҥнаах булугас, аҥала абааһыны тиһэҕэр тиийэ харааччы муҥнараары уолу кыыстыы, кыыһын уоллуу таҥыннарар. Тойон киһи уол оҕолорун ааттаах хомуһуннаах ордьонума Ордьонумаан ойуун сиэтэлиир ааттаах, эдэр, дохсун эрдэҕинэ саҥардыы кинээстии сылдьан ойууну тойон киһи атаҕастаабыттаах эбит. Оччолорго аатыран эрэр Ордьумаан ойуун биир үрүҥ оҕустааҕа үһү, ол ат оҕуһун кыһыннары-сайыннары миинэр миҥэ, көлүнэр көлө оҥосторо, аллаах оҕуһун миинэн баран ыалларга кыыра барара. Биир сайын таҥара дьиэтин маһын таһыыттан ойуун кыккыраччы аккаастаммыт. Ол иһин урукку араас түһээннэргэ иэһин-күүһүн ахсааныгар ойуун тапталлаах оҕуһун эдэр кинээс туттаран ылбыт. Кинээс тэлгэһэтигэр баайыллан туран хаардаах хоспох саха сүүнэ үрүҥ оҕус илин атаҕынан буору хаһа-хаһа иччитин ыҥырардыы иһин түгэҕиттэн эҥсэн сэттээхтик айаатаабыта үһү. Ааттаах ойун үс түүннээх күн тугу да аһаабакка сэргэтигэр көхсүнэн сыстан халлаан диэки хантайан турбут, хараҕыттан хааннаах симэһин субуруйа-субуруйа күһүҥҥү түүннээҕи хаһыҥнарга чаҥкыччы кырыаран баран араастаан суламмыт кэлэммит, кинээһи кыраабыт сааммыт, мин ытык сүөһү оҥостубут үрүҥ оҕуһум тойон киһи үөлэһинэн моойдоох баһа быган туран өлүү хара оҕуһа буолан лүҥкүнэччи мөҕүрүөҕэ диэбит. Ол дьааһык киэһэттэн ыла ойуун амырыын абааһыта тойон киһи уол оҕолорун эккирэтэ сылдьан сиир идэлэммит. Кулуба халыҥ элбэх сүөһүтүн эмиэ ойуун сиэтэҕэ диэн сэрэйэллэр. Ол сааннаҕын үһүс күнүгэр Ордьонумаан олоҕун диэкиттэн тойон киһи сайылыгар улуу холорук ньирилээн кэлбит уонна хотон түннүгүнэн күүгүнээн киирээт аанынан ытыллан тахсыбыта үһү диэн сибигинэһэн кэпсэтэллэрэ. Сорохтор кэпсээннэрэ өссө ордук омуннааҕа. Улуу добдурҕа саҕана соҕотох харахтаах буур таба тойон киһи алааһын быһа сүүрэн тахсан бүтэҥитик этэ-этэ үрүҥ дьиэни тула сүүрбүт уонна муоһунан хотон түөрт муннугун сүргэйдээбит. Ол нөҥүө сылыгар кинээс сүөһүтэ дьаҥнаан имири эстэ сыспыт. Бу аҕыйах киһилээх кырыы нэһилиэккэ абааһы баҕас дэлэй, сис тыа ортотугар иһийэн турар иччитэх балаҕаннар хайаан да абааһылаахтара биллэр. Сэрэн, хараҥа киэһэ онно илэ биригэлдьиһэ сылдьаллара буолуо. Суоруйбут улуу тумулларга хоходол хара тииттэр куура хаппыт лабааларын өрө уунан тураллар, эмэҕирэн эрэр куочайдарга дьикти өҥнөөх тала талалаах сүөһүлэр муостара-туйахтара сүлүллүбүт тириилэрэ ыйанан ынырыктык барыһаллар. Ол кэрэхтээх тииттэр тыаллаах күн суостаахтык ыҥыраналлар, ынчыктыыллар, иҥиэттэллэр. Кинилэр абааһылаахтара саарбаҕаламмат. Киһи уҥуохтаах лүҥкүрбүт томтордор анныларынан аттаахтар да, сатыылар да иттэрэ тарда-тарда ааһаллар. Иэҕийбит кириэс маска абааһы сөрүөстэн турара буолаарай? Баҕар, баҕар абааһы кубарыйбыт чардааты миинин титирэстии олороро буолуо. Ити дьыбарга халхан хаахынаан аһыллыбат абааһы кыланар, күһүҥҥү хараҥаҕа үөр хаас кылакынаан ааспат өлбүт киһи үөрэ ытаан-соҥоон ааһар. Аас-туор ньүдьү-балай олохтон өлүү-сүтүү элбэх, ким эрэ оһолтон, дьантан өллөҕүнэ тута абааһыга күтүрүүллэр. Абааһы сиэбэккэ туох сиэй? Үксүгэр саһа сылдьан сиир идэлээх уодаһыннаах абааһылартан бар дьону көмүскүөх-хараһыйыах айылаах ким баарый? Ойуун. Дьэ ол иһин барар-кэлэр сирдэрэ бүөлэммит кыра-хара дьон ойууну олус итэҕэйэллэр. Ойууну алдьархайтан, өлүүттэн абырыыр, быыһыыр эрэллэрин суон дурдаларын курдук ханаахтыыллар. Биир эмэ булугас өйдөөх, албастаах, уус тыллаах ойуун үөскээтэҕинэ, кинини араастаан арбыыллар, күүркэтэллэр, ити кинилэр ойууну буолбакка, бэйэлэрин эрэллэрин, ыра санааларын күүһүрдэ, улаатыннара сатыыллар. Дьон итэҕэйэллэрэ бэрт буолан сорох ойуун бэйэтин күүһүн бэйэтэ эмиэ дириҥник итэҕэйэр. Ол эрээри чахчы хомуһуннаах ойуун аҕыйах. Кинилэр дэҥ кэриэтэ төрүүллэр үһү. Оннук улуу ойууннар өлөн да бараннар сүгүн сыппаттар диэн буолар. Кинилэр обургулар дүҥүрдэрин сөҥ дьааһын тыаһын аһаҕас эттээхтэр истибит аатыраллар. Оо, эмиэ ханнык эрэ быһаҕас дьоллоох, кэбирэх айылгылаах сордоох суорума суолланаары гыннаҕа диэн оччоҕо муҥатыһыы буолар. Ойууннартан ураты көннөрү мэнэриктэр, өмүрэхтэр, ичээннэр, көрбүөччүлэр, түүллээхтэр, биттээхтэр тобуус толорулар. Дьэ буоллаҕа. Иккис. Хараана эмээхсин ынаҕын хотонугар босхо ыытта, күкүрүгэр толору оту симнэ. Түгэҕэ дьөллүбүт эргэ саар ыаһы томточчу хаар хаары баһан киллэрдэ, «Ээ, эмиэ миигин соҕотохтуу хаалларар буоллаҕыҥ» диэбит курдук ынаҕа иччитин диэки өйдөөх баҕайытык унаарыччы көрбөхтөөтө. Эмээхсин ынаҕын кырыылаах арҕаһын амарахтык имэрийдэ, «Хотуой, кыыстараа, мин күрэххэ бардым, куоҕастаах эбэттэн быйыл да сииллэрэ буолуо, маппатарбыт үчүгэй этэ, ыкса киэһэ кэлээхтиирим дуу? Эн утатан дэлби маҥыраан оҕолоргун куттаайаҕын, утаттаххына ити хаары сиэн көрөөр ээ. Ити күкүргэ симэ сатаатым дии, кэмчилиэх да баар этэ. Хотун баара эн ону өйдөөхтөөбөккүн, кэбинэргин эрэ билээхтиигин. Тууй, сиэмэ ытаан хараҕын уута субуруҥнаан барда. Бу тоҕо куруук куһаҕаны ыраланар көстүбүт кыыһаҕыный? Харааны инньэ диэн чаҥкына аатынаҕын хопчойбут самыытын ытыһынан лап гына оҕуста. Ынах өһүргэнэн муннун буугунатаат, төбөтүн быһа илгиһиннэ. Көр эрэ маны, аны тыл аахсар дии. Кыыстара ымыйанан күрдьүөттээбитэ буолла. Бу хатана кыыһын көр, төрүт миигин саҥардыбат буолбут. Хотун бэйэлээх баарыгар куруук хабахха тыын ыыппыт дии диэн эмээхсин өрө куттаалана түстэ. Ынах кэлэйбит быһыынан киэр хайыста. Чэ-чэ, өһүргэниэх сир баппатаҕын иллэһиэх, Хараанай куолаһа сымнаата, ынаҕын харбыйбыт синньин туппахтаан көрдө. Кытараары гыкыыммыт бэйэккэтэ дуу, көстүбэт кыыһа кыйаханнаҕына тэҥҥэ охсуһар буоллаа диэн ботугуруу-ботугуруу хотону кытта тилийэ ааннаах балаҕаныгар тахсан барда. Ынаҕа төбөтүн унньутан сайыспыттыы батыһа көрөн хаалла. Уоллаах кыыһа Симии оһох иннигэр үс атахтаах төгүрүк остуолга хабылык хаба оонньууллар, сыыгыныы-сыыгыныы ууллан эрэр хардаҕас төлөнүн имик-самык сырдыгар сыгынньах атахтара кытараллар. Уолчаан баттаҕын саха кыптыйынан салаҥнык кырыйбыттар, хайаан дэхситик кырыйыахтара баарай төбөтө күрдьүгэс уорҕатын курдук эрийэн, кэтэҕэр уһун синньигэс көҕүлү тоҕо эрэ аһынан кырыйбакка хаалларбыттар. Туораттан көрдөххө онто сааскы атыыр орулуос көҕүлүгэр майгылыыр. Итини көрөн сонньуйуоххун баҕараҕын. Дьиҥэр ити көҕүл уолчааҥҥа улахан абыраллаах көҕүл. Итинтэн Иэйэхсит хотун тута сылдьан уолу иэдээнтэн, алдьархайтан быыһыыр, быһата умса түһээри гыннаҕына өрө тардар. Дьэ уонна баран эһиги кэнэнник күлэн көрүҥ. Уол кэнэн Абааһыны букатыннаахтык муннараары кыыс оҕолуу сиидэс ырбаахы кэтэр, абааһы да буоллар кини кимин билэрэ билигин уустук. Ама итиччэ ньуолбардык кубулуммут киһини үөдэн абааһыта таба таайан сиир үһү. Оттон кыысчаан тарбыйах ыстаанын өтөр-өтөр өрө тардыннар, ыстаанын хайдах аһынан салгын сиэбит уһуктаах тобуга хараарар. Тукаларыам, аччыктаатаххытына бу үүтү иһээриҥ, ынахпыт уолан эрээхтиир, аҕыйах хонугунан күөччэх сииргит тохтуура буолаахтыа. Хараана ыаҕайаттан мас кытыйаҕа үүтү кутан чоҕурулутта, чорулутта, ыаҕайа иэдэһигэр умньаммыт үүт салааһынын сөмүйэтинэн ньиккэрийэн ылан салаан кэбистэ. Айыы аһыттан сиик да энчирийиэ суохтаах. Улахан дьоннор көттүү, утуйаргытыгар хааһыта буһарынаарыҥ, бурдуккутун кэмчилээн, биир эрэ тыһы кутаарыҥ. Этиэҕин этэн бүтэрэн, эмээхсин ичигэстик таҥна сатаан хачыгырыйбахтанан барда. Дьэ ити улахан сатабылы эрэйэр уустук дьыала. Оҕонньорун эргэ маҥан сылгы көҥүллэҕэ этэрбэһин илдьирийбит куобах тириитэ куллукалаан кэтэн ырычаахтаста, үһүөн уларсан кэтэр тарбыйах соннорун абырахтарын чинчийэ көрөн ылбахтаат тойточчу тиириннэ, илдьирийбит өрбөх курунан быакаччы курданна, ити куру былыр сүктэн кэлэригэр бааммыта эбээт. Кулун тириитэ чомпой бэргээтин быатын баана туран балаҕанын иһин кыһамньылаахтык эргиччи көрдө, бэҕэһээ ынаҕын көлүйэн курунуттан биир сыарҕа маһа киллэрбитэ. Сарсыардааҥҥы диэри тиийээни дьэс олгуйга көйүллүбүт муус эмиэ баар. Мэниктээйэҕит чыычый кэлиэ, уоттан сэрэнээриҥ Уот иччитэ уотунан оонньууру сөбүлээбэт. Уоллаах кыыс тугу да саҥарбатылар, ийэлэрэ көхсө холбойон, төҥкөччү туттан тахсан барбытын хап-харанан одуулаан эрэ хааллылар. Кини ааны лип гына кытаанахтык сабан баран тугунан эрэ баттатар тыа куучугураата-хаачыгыраата, онтон салааскатын соһон кыыкырдатта, атаҕын тыаһа чуучугураан ырааттар ыраатта. Хобоос, аны харах симсэ оонньуох, Хабырыыс Хобороос хоруй күүппэккэ ийэтин лабах курдук кирдээх былаатынан хараҕын саба бааммытынан барда. Ийэлэрэ тиэтэйэн былаатын бэргэһэтин иһинэн баанарын таһыччы умнан кэбистэҕэ. «Хабыас, мэм-мэм, мээх, тут!» Сырбас кыыһа сыыһа «Хаптардым, ээйии, сатана уола халгыны куустаа!» Хобороос Хабырыыс ытыһын дэс гына охсо-охсо сурдьуттан куотан сырбаҥалыыр. Уол эр киһитэ өтөн сыыһа-халты харбаталаан ыксатта, кыыс уһун баттахтаах удьуора өтөн албынныырга быһаарынна, оһох чанчыгар кирийэн турда. Хабыас атахтарын аччаччы үктээн, илиилэрин быластаан турбахтаата. Бу хомурдуоһуҥ баара эдьиийиҥ атаҕын тыаһын тыынарын иһиллии сатыыр. Анарааҥҥыта кинитээҕэр ордук хомурдуос диэтэҕиҥ. Төрүт ылы-чап, уолчаан албыннык ыйытта. Хобоос, орон анныга киирдиҥ дуо? Эрэн эрэ хоокуй атаххыттан хаббыа ээ. Хобоос сыгынньах атаҕын төбөтүттэн үктэнэн, үөмэн сыбдыйан кэлэн сурдьун кэтэҕиттэн саннын хараҕар тиийэ синньигэс кутурук курдук субуруйа сылдьар көҕүлүттэн ыарыылаахтык тарта. Хаахый бу баар, көҕүллээх, көҕүллээх Таҥалайын таҥсына-таҥсына күлэн быычыгыраата, уолчаан абаран харса суох уҥа-хаҥас харбыалаата, долбуурга ууруллубут үүттээх кытыйаны тоҕо аста. Иккиэн улаханнык соһуйдулар, хата, мөҥүөхтээх киһилэрэ, ийэлэрэ суох буолан кыбыллыбатылар. Күнүс аччыктаатахпына тугу иһэбит? Кыыс аҕа киһи быһыытынан инникитин санаан курутуйбуттуу саҥа аллайда. Курутуйумна баар-суох эрэнэр эрэ астара кытыйалаах үүттэрэ этэ. Ээс, биир күн саһаабатахпытына туох буолар үһүбүөт, киэһэ хааһылаан барылатыахпыт, уол эр киһи киэбинэн эдьиийин санаатын көтөхтө, балаҕан буор муостатын оҥхойугар баһыллыбыт үүтү иккиэн умса түһэн сытан сып-сырыйдылар. Астынан, уостарын хараларынан туора оттоот, күлэн чачыгырастылар. Уолчаан топпутун биллэрэн иһин өтөтөн баран икки кутуругунан охсуммахтаата. Аны уллуҥаҕа тэстибит ынах олооччуларын орон анныттан ороон таһааран оҕус гынан харсыһыннара оонньоотулар. «Муос тиис, таас тиис, мин оҕуһум, быһах муос кыайда, акаарыллайда баар, мин оҕуһум бытантай эйигин оһоҕоһун ороото, холоон ини билэн эттэххинэ мин оҕуһум обургу эн аччаһытыйбыт муостаах оҕускун ас гыныа дуо Улахан мөккүөр күөдьүйдэ, хабыас ыгым муҥнаах ойон тураат хаппыт олооччунан эдьиийин сискэ бииннэрдэ. Хобоос часкыйа түһээт сурдьа куртуйах кутуругар майгылыы көҕүлүттэн харбаата, кыбдьыгырыһыы кыбдьыгырыы тардыалаата. Эр киһи да буоллар, ыарыытыттан сирэйин хаанньа тутунна, кистээбэккэ эттэххэ ыарыытынааҕар абакката ордук күүстээх. Хатана кыыһа куруук кини көҕүлүттэн тардыалыыр буоллаҕа, бэйи ситистэххэ табыллар. Ньыкыйа түһээт кэтэҕинэн эдьиийин сирэйгэ аста, кыыс итини олох даҕаны күүппэтэх буолан тас иэнинэн барда. Соһуччута бэрдиттэн ытыан дуу, часкыйан дуу быыһаарыммакка сыппахтаата дьиҥэр туга да улаханнык ыалдьыбата, ол эрээри маннык түбэлтэ хайаан да ытаатаххына сатанарын өйдүү түһээт, сарылыы сатаата да, дьэ дьикти, айаҕыттан туох да дорҕоон тахсыбата, хата ол оннугар иһин түгэҕэр ким эрэ синньигэс куолаһынан сарылаата, куттанан иһин түгэҕин харбанаат, хобоос олоро түстэ, оттон сүрдьэ дьиктиргээбиттии эргим-ургум көрүтэлээтэ. Хобоос, истэҕин дуо, орун анныгар Сурдьа кинини өһөс борооскуга дылы төбөтүнэн сирэйгэ кэйэн атаҕастаабытын буруйга ылымматаҕын көрөн Хобоос абарда уолу куттуон баҕарда уонна эмиэ сарылаата. Иһин түгэҕэр эмиэ синньигэс саҥа иһилиннэ, хабыас киэҥ хараҕа өссө кэҥээтэ, ыарахан салгыннаах балаҕан иһигэр хаайыллан олороруттан кубарыйбыт сирэйэ өссө ордук кубарыйда. «Чөчүөккэ!» Биллэрик ороҥҥо күөдэллэнэ сытар утуйар таҥас дуомугар сүүрэн лэҥкэрийэн тиийдэ, сүр тиэтэллик, куобах суорҕан элээмэтинэн бүрүнэ тардынна, кутталлаах чөчүөккэ көрбөтүн диэн куччуу сатаан токуйуоҕунан токуйда. Чөчүөккэ диэн тылы истээт, Хобоос этэ бүтүннүү дьар гынан ылла, уллуҥаҕа дьырылаата. «Ийээ!» диэн хаһыытаан көрдө да эмиэ иһин түгэҕэр ким эрэ ыгыллыбыт синньигэс куолаһынан «Ийээ!» диэн часкыйда. Кыыс хараҕа ирим-дьирим буолан ылла, сүүрэн эрбэкэччийэн тиийэн сурдьун хоонньугар киирдэ. Иккиэн кыараҕас хараҥа арҕахха кыһын иһийэн сытар эһэ оҕолорунуу түүрүллүөхтэринэн түүрүлүннүлэр, балаҕан иһэ им-дьим. Арай оһоххо умуллан эрэр хардаҕас өлөр-өтөр сэниэтэ суох сөтөллөр кэриэтэ. Кэтэҕэриин орон анныгар туох эрэ хачыгыраата, оҕолор тэбис-тэҥҥэ дьигис гынаат, бэйэ-бэйэлэригэр өссө ыгыта сыһыннылар. Кырыалаах муус түннүк ити куттанан тыыммакка да сытар эрэйдээхтэри көрө-көрө мичээрдээн мыччыстыбыт сирэйгэ майгылыыр. Балаҕан иһэ төһө да үүтэ-хайаҕаһа барыта бүөлэннэр сыыйа сырдаата, Күөнтээн дьиппиэрэн турбут хараҥа сырдыктан күрэнэн орон анныгар ыт курдук симилиннэ, оһох кэннин диэки күрэннэ. Оҕолор дэлби тириттилэр, тыыннара хаайтарда, ол эрээри хамсыахтарын да, хаҥырыахтарын да куттанан иккиэн куттаналлар, баалларын биллэрдэхтэринэ туох эрэ барыҥнаан кэлэн кинилэри харбаан ылыа турдаҕа. Хабыас тулуйбата, муннун эрэ сыҥта, сэрэнэн көһүйбүт атахтарын чиккэччи тэптэ, бай, туох да кинини атаҕыттан ыбылы харбаабата, онтон эр ылан куттана-куттана суорҕанын сэгэттэ: «Иэхэй, балаҕан иһэ сырдыы охсубут, сырдыкка туох абаата кэллэҕэй? Эдьиэй, балаҕаммыт сырдаабыт, сырдаабыт даа?» кыыс эрэммэтэхтии ыйытта. Уол хорсунун көрдөрөөрү суорҕаны арыйа баттаата, тымныы салгын иккиэннэрин хаҕыстык кууспахтаата. «Ыччуу, оһохпут умуллан хаалбыт, эдьиэй, оһоххор хардаҕаста, Эн бырах, эн эр киһигин дии. Эр киһи буоларын хайдах да мэлдьэһэр кыаҕа суох буолан хабыас охсуһуу төрдө буолбут көҕүлүн төрдүнэн кэтэҕин тарбаммахтаата, оһох кэннин диэки дьиксиммиттии көрөн ыла ылла, эрэммэтэх быһыынан орон аннын эмиэ одуулаамахтаата. Тоҥор кыһалҕата куттанарын баһыйда, ойон турда, санаатын күүрдээри киэҥ-киэҥник атыллаталаан, сутуругун боччоччу суулаан баран оһох чанчыгар тиийдэ. Олус тиэтэлинэн кураанах хардаҕастары сөҕүрүйэн эрэр чох үрдүгэр уурталаата. Ортотунан уот быһа сиэн, кымырдаҕас курдук быакаа ыйан хаалбыт биир хардаҕы туруораары сатаан балачча бодьуустаста. Эрбэҕин чоххо хаарыйтаран айаҕар батары биэрдэ. Оһох сылаас состуогар быардыы сытан чоҕу үрэн бурулатта. Бороҥ күл оргуйан сирэйигэр саба ыһылынна. Сурдьа дөлүһүөнү икки омурдугар толору хааламмыт моҕотойго майгылыырын көрөн кыыс күлэн тэһэ барда. Оһохторо ону күүтэн турбуттуу эмискэ сандаарыс гына күөдьүйдэ, сотору буолаат кыһыл көмүс сиэлин өрүкүтэн сиэлэн иһэр олоҥхо атыныы уохтаахтык дьигиһийдэ, оҕолор куттаммыттара ааһа охсон хааһы буһарынар түбүккэ түстүлэр. Үһүс Бу Сымалаах нэһилиэгин систэрэ Одунча аҕатын ууһа. Ол мааны аҕа ууһун чөмчөкөтө билиҥҥитэ тойон киһи. Одунчалар былыргыттан Куоҕастаах диэн баай күөлү муҥхалыыр идэлээхтэр. Атын аҕа уустарын чугаһатааччылара суох. Тойон киһи кулуба буолан баран дьоҥҥо-сэргэҕэ ытыктатаары Ытык Эбэни тардар күнүгэр нэһилиэк киһитин барытын ыҥырар үгэстэннэ. Бүгүн да Куоҕастаах Эбэ хотуҥҥа нэһилиэк сүөдэҥниирэ барыта кэриэтэ мунньустубут. Бу нэһилиэк дьоно олус көҥөстөр. Атын нэһилиэктэн ким эмэ кэллэҕинэ холдьоҕон ыытыахтарын сөп. Дьорҕоот өттүлэрэ нырыынан да чокуйдахтарына көҥүллэрэ. Бу эбэҕэ хотуттан арҕааттан уонна илинтэн үс үрдүк тумуллар үтэн киирэллэр, этэргэ дылы дьохсооттоһо турар соноҕос атыырдары санаталлар. Илиҥҥи саамай толуу тумулга тойон киһи нэһилиэк ытык-мааны дьоннорунуун түһүлгэлэннилэр. Манна эттээх аттар саҥа сэптэрин-сэбиргэллэрин үрүҥ көмүс оһуордара дьилимирдиир, Уҥуоргу тумулларга үксэ ат оҕустар, кунаннар булгутуллан бөҕүөрэн өкөччү туттан тураллара көстөллөр. Муҥхалара тойон киһи эһэтин баайтарыыта, тардыылаах ат оҕус эрэ кыайан соһор муҥхата, ааттаах үчүгэй сырыылаах. Кини хаһан да ньамаҕы, дьэбэрэни эрэ уобан кубус-кураанах тахсан хомоппутун өйдөөбөттөр. Бу муҥханы таҥан бүтээт ийэтин айаҕын бу эбэ диэки хайыһыннаран, киэҥ хонууга тэлгэппиттэр, Уурсуннун курдук күөх чуоҕур өҥнөөх кунан оҕуһу муҥха үрдүгэр охторбуттар, тириитин сүлбүттэр, астаабыттар. Кунан очоҕосторун быһыта кырбааннар муҥха ийэтигэр, кынаттарыгар тамнаабыттар, күөх далай иччитин манньытаары ол кырбастары кыра оҕолорунан былдьаһыннарбыттар, этиҥ түспүт тиитин мастааннар муҥха икки кынатын ыккардыгар аал уоту күүгүнэччи оттубуттар, Кунан сүрэхтээх быарын ол уокка салла-салла улуу ойуун сүһүөхтээх бэйэтэ сүгүрүйэн эбэ хотун иччитин Эрэлик тойону алҕаабыт, көмүс хатырыктааҕынан күндүлүү турарыгар киниттэн көрдөспүт. Онуоха үөһэттэн собо хатырыга дьиримирдии таммалаабыта үһү диэннэр омуннаах дьон кэпсииллэр. Ол ытыгыламмыт кунан хабаҕар арыыны уулларан куталлар уонна муҥха чардаакка түһүөн иннинэ кини ийэтигэр угаллар. Муҥха таҕыстаҕына ол хабахтаах арыыны былдьаһыы буолар. Барыларын күүһүнэн сымсатынан баһыйан былдьаан ылбыт эр бэрдигэр биир өлүүнү ордук биэрэллэр. Куоҕастаах эбэ, ааттаах өһүргэс иччилээх эбэ. Дьон тугу эмэ сыыһа-халты тылластахтарына, кинини ытыктаабакка дьалаата суох сатараччы күллэхтэринэ, бардамнык үөгүлэһэн кэпсэттэхтэринэ, төрүт тугу да сиэппэт идэлээх. Санаата табылыннаҕына муҥха киэҥ киэлилээх ийэтин ыы-быччары хатааһын чолбонун курдук кып-кыһыл төп-төгүрүк соболору бар дьонугар маанылыыр. Бүгүн эмиэ дьон кини бэйэлээҕи өһүргэтимээрилэр, ботур-ботур кэпсэтэллэр, кинини алыкылыы сатаан баран ымаҥнастар. Толуу тумуһах үллэр саалыгар аарыма бэс былыргыттан аҥаатта үүнэн турар, лабаалара күүстээх киһи ыһыахха тустаары ньыппарыммыт хараларыныы томорооннор. Бу ытык маска улуу эбэ өһүргэс гынан баран үөрүнньэҥ иччитэ уйаланар дииллэр. Күһүн аайы нэһилиэк бар дьонун көмүс хатырыктааҕынан күндүлүүр, ол таайыллыбат таабырыннаах иччигэ араас бэлэҕи биэрэллэр. Бэс лабаатыгар сылгы сиэлэ, эриэн ситиигэ тигиллибит торҕо кырдаһыннара ыйанан тураллар. Муҥха түһүөн иннинэ ытык мас аттыгар уот оттон кулуба бэйэтин бэйэтинэн эбэтин иччитигэр испииринэн айах тутта. Муҥха тахсара чугаһаата. Нырыыһыттар күөл уҥуор ыраах хараараллар, хаар үөһэ аһыы сылдьар куртуйахтарга майгылыыллар. Билигин уот сиэбит чөҥөчөктөрүн саҕа буоллулар. Чардаат диэки үмүрүччү сэлэлээн чугаһаан эрэллэр, куһаҕан таҥастаах өттүлэрэ хайа-хахха бабыгырас буола дьагдьайбыттар, ирээри өрүтэ эккирииллэр, арыт чөмөхтөһө түһээт атах тэпсэ оонньууллар, эдэр өттүлэрэ чохчоохойдууллар, кулун куллуруһаллар. Чардаат аттыгар кугас кулун тириитэ сонноох эт лахса оҕонньор сис туттан баран хаамыталыыр. Түнэ этэрбэстээх маадьаҕар атахтарынан чиҥ-чиҥник тиринэтилээн, хайа-хахха чигди буолбут хаары күүчүгүрэтэр, атылын аайы сарыы ыстаанын кэннэ кимнээх эрэ хаадьылыырдыы хаанньаҥныыр, тууна бааммыт куобах бэргэһэтин дьайыҥыттан уһун баттаҕын сиэл курдук хоччохой сүүмэхтэрэ туртайаллар, күһүҥҥү хаһыҥ хаарыйбытыныы маҥан хааһын кырыктаахтык сабырыта-сабырыта үп-үрүҥүнэн тыбыс-тымныынан чыпчылыйбакка одуулаатаҕына дьон эттэрэ салаһар. Түөһүн тылыгар тиийэ сэбирийэ үүммүт күүгэн маҥан бытыгар кыһайан хара бараан сирэйэ ордук ыаһыйан, ордук ыараан дьиппиэрэн көстөр. Кини туохтан да ымыттыбат томоонугар сымнаҕас мичээр хаһан да хоммотох чинчилээх. Ити били аатырар-сураҕырар Ордьонумаан ойуун. Кырдьаҕас хайа бит-билгэ хайдаҕый? Хара ыт үтүлүктээх, уһун синньигэс киһи албыннаспыт куолаһынан ойуунтан ыйытта. Ойуун ойбоҥҥо анньыллыбыт синньигэс талаах хараҕын кырыытынан көрөн ылла, күрэнэн кэлимсэ күрдьэн устар хойуу собо ити бэлиэ талаҕы хайаан да таарыйыахтаах, талах мааҕыын хаста да биллэр-биллибэттик ходьоҥноон ибигирии ибигирээн ылбыта. Эбэ иччитэ бүгүн санаата көммүт чинчилээх, ойуун инньэ диэт көхсүн этиттэ уонна үгүһү эппэт санаалааҕын биллэрэн киэр хайыста. Дьэ оннук эрэ буоллун, уһун синньигэс киһи үөрэ түстэ, үтүмэ, үтүмэҕи тэтимнээхтик анньан салыбыраппытынан барда. Эбэбит бүгүн сиэтэр күн үһү, кырдьаҕаспыт инньэ диир, итинник хонун күрэх дьонун кэрийэ көттө, нырыыһыттар тоҥмуттара ааһарга дылы буолла, урут эккирииллэрин оннугар нэһиилэ үллэҥнэһэр бэйэлэрин билигин эһиэкэйгэ көтөн эрэр дьоннордуу үрдүктүк өрүтэ ойуолаатылар, дорҕоонноохтук үөгүлэһэр буоллулар, кырыыларын тыаһа эрчимирдэ, нырыыларын тыаһа эрчимирдэ. Кулуба бөрө саҥыйаҕын нэлэккэйдэнэн, ытык бэс аттыгар төттөрү-таары хаамыталыыр хара саһыл тыһа бэргэһэтин сарыы тарбах үтүлүгүнэн илбиннэ, Ордьонумаан ойууну ыраахтан өһүөннээхтик одуулаһар. Дьон барыта кулубаҕа хаптаҥныыллар, арай кырдьаҕас ойуун эрэ кинини ахсарбатах курдук туттар. Кулубаны көрөөт хаҕыстык иэдэс биэрбитэ. Баччааҥҥа диэри биир да тылынан бырахсыбатылар, туһунан алаастар атыыр оҕустарын курдук ыраахтан кынчыатаһаллар. Тойон киһи ойууттарын үгүс үгүстэрин итэҕэйбэт, күлүү-элэк оҥосторунан кыра ойууттар киниттэн куота сатыыллар. Арай бу Ордьонумаан ойуунтан тоҕо эрэ куттанар, онтун биллэримээри көрүстэҕинэ сылтах булан хачардаһа сатыыр. Бу улуу ойууҥҥа бар дьон бары үҥэллэриттэн, сүктэллэриттэн олус абарар. Кинитээҕэр кулуба тойоннооҕор ити аҕыйах сүөһүлээх аарыма ойууну ордук ытыктыылларын билэр, ол Кинини туохтааҕар да ордук кыйахыыр. Кинини былыргыттан кыр өстөөҕүн бар дьон иннигэр саакка-суукка киллэриэн, самнарыан баҕарар. Оччоҕо албан аата үрдүөх этэ. Үгүс ойууттар дьону кэрээнэ суох албынныылларын, бэйэлэрэ туох да аба хомуһуна суох суохтарынан кини бэркэ билэр, суохтарын кини бэркэ билэр. Ордьонумаан ойуун ол баҕайылартан туох эрэ уратылаах, Чаччыына ойоҕо Пахай Балбаара диэн сүрдээх сииһит-одууһут дьахтар баар. Ол обургу тылын ханна гыныай, Ордьонумаан ойуун атаҕа маадьаҕыран сирэйэ харатын сиилээбит хоһуулаабыт, саха алаастарыгар ким да тугу да диэбитэ сэлик от түргэн айанын алаастары тилийэ сүүрэр идэлээх. Кырдьаҕас ойуун кинини хоһулуур сураҕы истээт иҥиэттэн кэбиспит: «Бэйи, сииһит бытааһах, бэрэһин тарбанан эрдин, сотору мин хара сирэйбиттэн күнэ тахсар буолуо». Ол сааһыгар Пахай Балбаара Ордьонумаан оҕонньорго харааччы иирэн хаалбыт, ыалларга кыыра бардаҕына кэнниттэн батыһан тиийэр идэлэммит. Кэргэнин, мааны оҕонньору саакка киллэрэр буолбут. Чаччыына иһит арыгы туруоран көрдөһөн-ааттаһан ойуун абын өһүлтэрбит. Пахай Балбаара Ордьонумаан ойууҥҥа иирэ сылдьыбытын билигин кубарыччы мэлдьэһэр. Ордьонумаан ойуун кыырара үчүгэйэ бэрдин иһин хаста да баран көрбүттээҕим. Дьон баҕайылар ону күүркэтэн, оҥорон кэпсээн үллэҥнэтэллэр диир. Баҕар буолуо. Ордьонумаан ойуун дьон хараҕын баайарын туһунан араас кэпсээн эмиэ үллэҥнэс, дьон кэпсээнэ омуннааҕа, тэмнээҕэ ханна барыай? Ол эрээри тойон киһи Ордьонумаан ойууҥҥа утары хааман тиийдэ, хоонньуттан иһит аҥара арыгыны кылабачытан таһаарда. Кырдьаҕаас, бөҕүөрбүтүҥ буолуо, ириэҥ дуо? Мин ириэхпин баҕардахпына атыннык ирээччибин. Ордьонумаан ойуун кулубаҕа көхсүнэн түөрэ эргилиннэ, чиҥ-чиҥник үктэтилээн сис туттубутунан кубулуппакка үтүмэх үтэ сылдьар дьон диэки маадьаҥнаата. Кулуба киэҥ-киэҥник атыллаталаан ситэ баттаата. Кырдьаҕаас, муҥха тахсара билигин да хойгур, таах тэпсэҥнэһэ туруохпутунааҕар көргүн көрдөрөн саатат. Кулуба көрдөһөр буолбатах, соруйар быһыынан саҥарбытыгар ойуун тохтоото, кулубаны тыбыс-тымныынан үп-үрүҥүнэн одуулаата, анарааҥыта уоттаах эрилкэй хараҕынан кинини утары көрдө. Чочумча төрүтэ көрсөн турбахтаатылар, кулуба төбөтө ыараан мэйиитэ чуҥкунаан барда, хараҕын халтарытта, ойуун сонньуйда: «Ээ, эн бэйэлээх да буолларгын миигиттэн толлоохтор эбиккин» дии санаатаҕа. Кулуба тойон мин манна чолоҕор уол курдук дьону күллэрэ кэлбэтэҕим. Ойууттар барыгыт итинниккит, сырдыкка хомуһуҥҥутун көрдөрүөххүтүн куттанаҕыт, хараҥаҕа умуллубут оһох иннигэр эрэ дьон хараҕын баайаҕыт, хайыай, түөкүн эмиэ хараҥаны таптыыр. Кулуба инньэ диэт сэргэстэһэ турар суруксутун өттүккэ аста. Суруксут кулубаҕа бэрт буолан күлээри айаҕын атыахча буолан иһэн ойуун диэки көрөөт тугу да истибэтэҕэ буолла, Ордьунумаан ымыр да гыммата холкутук топ гына силлээтэ, маадьаҕар атаҕын тумсунан хаары хаһыйа тэптэ. Кулуба тойон Баайын баппакка үрүҥ көмүс манньыатынан ыһыахтан оонньуугун дуу? Хаарга кулуба иннигэр өрүөллээх үрүҥ көмүс манньыат кылбайа сытар. Сиэбигэр манньыаты уктубатаҕа эбээт. Хайда мүччү түһэрдэҕэй, кулуба манньыаты дьиктиргии одууласта ылыан дуу, ылымыан дуу саараҥнаата. Мунаах суол, үрүҥ көмүс манньыат, төҥкөйөн манньыаты харбаан ылла, өйдөөн көрбүтэ киһи күүгэннээх силэ унньаммыт көмүрүө хаарын тоорохойун тутан турар эбит. Чабырҕайынан тымыра кэйиэлээтэ, тарбахтара ыалдьыар диэри сутуругун ыга суулаата, ойуун охсуох курдук утары ойууну охсуох курдук утары атыллаата. Ойуун ыҥыттыбакка үп-үрүҥүнэн кинини утары одуулаата, кулуба икки атаҕа сибиниэс курдук ыараан бардылар, сапсыйан кэбиһээт туора хаамта. Хоруксут Таба тыаһа үтүлүгүнэн муннун суураламмахтаата, ойуун туох да буолбатаҕын курдук тэйэ хааман маадьыҥнаата. Күлсэ-күлсэ хатыыскалыы сылдьар уолаттарга кыргыттарга тиийэн тохтоото, ыччаттар имдьин бардылар. Кулуба ылгын кыыһа көмүс кинилэр аймах кыр өстөөхтөрө турарын көрөөт, курус гынна, чараас уоһа үмүрүҥнээтэ, уҥан ыалдьар буолуоҕуттан ыла туохтан эрэ санаата табыллыбатаҕына уоһа түннүккэ үмүрүҥнүүр. Ойууну өһүөннээхтик кынчарыйаат аҕатын диэки эргилиннэ. Аҕата сурук сукка тугу эрэ ылгыннык кэпсиир кинилэргэ кинээс уонна чаччыына холбостулар. Аҕата суостаах кырдьаҕас диэки эрчимнээхтик хааман бөрө саҥыйаҕа намылыҥнаата. Кэнниттэн кинээс уонна чаччыына суруксут бадыаҥкаластылар. Кулуба уордайбыт эр хаанын ылыммыт сирэйдээх ойууҥҥа ыҥа ыга кэлээт кулгааҕар тугу эрэ сибигинэйдэ: «Көрдөрүөҥ уһуоҕа да» диэн тыллары эрэ көмүс истэн хаалла. Ойуун сирэйэ таас курдук, хоҥоруутун тарбанна, тугу эрэ сөбүлээбэтэҕинэ итинник хоҥоруутун тарбанар кэмэлдьилээх үһү. Манна мин кыттыгаһым суох диэбиттии кинээс буруйдаахтык мичээрдиир, төгүрүк сирэйэ мэлээриҥниир. Ойуун хараҕар быраҕыллымаары чаччыына сылбырҕатык кинээс көхсүн кэннигэр саста, мэктиэтигэр куччуу сатыыр курдук буолла. Суруксут ойууҥҥа кырыытынан эргиллэн күөл уҥуоргу кыһанан одууласпыта буолар. Биһиги үчүгэйгэ анньынааччыбыт суох, сэрэппэтэҕэ диэйэҕит, ойуун сөҥ дьааһыннаахтык сүөлэҥэлийдэ. Чэ-чэ, ону-маны лабаҥхалаама көрүөхпүт, кулуба бардамнык бардьыгынаата. Чугас турааччылар барылара ойуун тула үмүөрүстүлэр. Кулуба кыыһын диэки көрөн ылла, көмүс кубарыйан хаалбыт, уоһа мүрүҥнүүр, кэбис тохтоо диэн ойууҥҥа ордоотуон санаталаан баран тойон киһи тутунна, билигин аҕай ыххайан баран саата да бэрт. Ойуун иэҕэс гынаат, түнэ этэрбэһин сототуттан удьурхай уктаах быһаҕын кылбачытан таһаарда. Быһаҕа угун төрдүнэн хараҕа курдуктааҕын ким да таба көрбөтө. Ордьонумаан ойуун тугу эрэ ботугуруу-ботугуруу быһаҕын уһугар дьалыҥнаахтык силлээтэ, куобах бэргэһэтин уһулла, аастайбыт баттаҕа кырдьаҕас сылгы сиэрин курдук санныгар үрэллэ тоҕунна. Эмискэ бабыгырыы түһээт төбөтүн Быһа илгиһиннэ дьон бары чугурус гыннылар. Ойуун чүөччэрдии тараҕайдаах дьулайан хаҥас илиитин такыр сөмүйэтинэн бигээмэхтээтэ, уҥа илиитинэн күөрэччи көтөҕөн быһаҕын уһугунан били бигээбит сирин тирээтэ, тула им-дьим дьон тыыналлара эрэ иһиллэр барыларын харахтара тоҥуйдук харахтара быһахха Сытыы быһах сэтинньитээҕи күн уотугар тоҥуйдук килбэчийэр, ойуун суордуу хатаннык кыланна, быһаҕы хам туппут илиитэ дьигис гынна, быһах кылбачыйбытынан ойуун дьулайыгар батары киирэн барда. Ойуун хаххан киэнин курдук тугу эрэ хараҕынан тиэрэ-маары көрүтэлээтэ, илиигэ өссө биирдэ дьигиһис гынаат, быһах угар диэри дьулайыгар батары киирдэ. Сибилигин хаан өрө тыгыа, тыҥаан турар им-дьимҥэ синньигэс кылы быһа тардыбыттыы ким эрэ кыланна. Бары ол диэки хайыстылар кулуба кыыһа көмүс сирэйэ Кырса тыаһа бэргэһэтинээҕэр ордук кубарыйан маҥан хаарга тиэрэ түһэн сытар эбит. Икки илиитин быластаабыт куоҕас тириитэ үтүлүктэрэ аттыгар эһиллибиттэр кулуба көнтөрүк бэйэтэ сүр сымсатык кыыһын аттыгар баар буола түстэ. «Оҕоккоом, көмүһүөм!» Кыыһын хара саарба саҕалаах сукуна сонун санныттан тардыалаата, көмүс тыын ылан иһэн түгэҕиттэн өрө мэҥийэн салгыны эҕирийдэ уонна эмиэ уҥан унаарыс гынна. Маҥан таба тыһа этэрбэһэн кыһыл хоруоҥкалара хаар үөһэ тохтубут хаан тэтэркэй таммаҕар майгылаан сыралҕаннаахтык кыыһаллар, туох эрэ иэдээни санатар курдуктар. Сыыйыллаҕас тарбахтара көҕөрөн хаалбыттар эрбэҕин муннугар сыллаппыттарыгар тыын ылла, Эрбэҕин муннуга сыллаппыттарыгар тыыныллар, көҕөрүмтүйбүт халтаһалара ибир гыннылар, хараҕын аһан мэндээриччи одууласта, кулуба ыгылыйан үөгүлээтэ: «Көмөлөһүҥ, сыарҕаҕа!» Суруксут кинээс чаччыына сэниэтэ суох налыйа сытар мааны кыыһы көтөҕөннөр аҕатын сыарҕатыгар илтилэр, титириккэ баайыллан күөх оту кырдырҕаччы ыстыы турар көмүс ураанньык диэн сүүһүгэр үрүҥ көмүс манньыат саҕа төгүрүк туһахталаах ыас хара ат иҥэрсийдэ. Өлүүбүн тиэйэн аҕалаарын, кулуба атын сүөрэ-сүөрэ ким да диэки хайыспакка бүтэҥитик эттэ. Кыыһын аттыгар сыарҕатыгар эһэ тэллэххэ ыгардык олоро түһээт атын айан суолун диэки салайда. Бугуһуйаат турар аат ааттаах ат барылаччы табыыраат тыбыыран ылаат көмүрүө хаары бурҕачытан сиэлэн дьалкыһытта. Төрдүс Күрэх дьоно бу дьикти түбэлтэттэн улаханнык салыннылар. Дьэ, кырдьаҕаспыт чахчы улуу ойуун эбит, кулуба ылгын кыыһын илэ сиэтэ диэн сипсиһэн кэпсэтэ түһээт ах бардылар. Кырдьаҕас кыйаханан аны биһиэхэ хараҕын уотун хатыа диэн сэрэнэллэр. Муҥхалара ойуун эппитин курдук ийэтин эрэ арыый быһаҕас собону баһан таһаарда. Тиэтэйэ-саарайа үллэстээт туохтан эрэ тыас хомунар дьоннордуу бары дьиэлэрин былдьастылар. Харааны эмээхсин кыл Хааҕа толору собо тиксибититтэн тоҥмута ааһан хаалла, иһэ сиһин үөһүгэр хам сыстыар диэри аччыктаан, сэниэтэ суох, соботун салааскаҕа ууран биэрбиттэрин аҕалыы-аҕалыы нэһиилэ соһор, аара охтуо да буоллар дьиэтигэр хайаан да тиэрдэр санаалаах, хараҕа хараҥарда тэмтээкэйдээтэ, кыл хаатын кууспутунан салааскатын туора оҕутта бөтүөхтүү-бөтүөхтүү сэниэ киллэринээри сытта, бачча быйаҥы тиксэн баран кууспутунан көрбүтүнэн тоҥон өлүө дуо, оо абакка Тураары өрүтэ өгдөҥнөөтө, сиһин ыарыыта тулуппат сир үрдэ кытарамтыйар долгулдьуйар, нэһиилэ баатыйалаан туран салааскатыгар олордо, мааҥыттан быһа харыстаан тардыбакка сылдьыбыт сэбирдэх табаҕын хамсатыгар уурунан иҥсэлээхтик эҕирэйбэхтээтэ, дьэ хараҕа сырдыырга дылы буолла. Оҕустаах киһи кыыкырдатан кэллэ, бай били киниттэн биир Кырыыны эрэ нөҥүө түстэххэ олорор тээллэриис эбит. Саха киһитэ өҥөлөһөрүн таптыыр үгэһинэн эмээхсини бэйэтин соболоох кыл хаатын кытта сыарҕатыгар олордон абыраата. Халаасканы сыарҕаҕа хэтиилэннилэр, тээллэриис аҥаар муоһа ортотунан тостубут аллаах хара кунанан туора миинэн иһэр Туруйа сотото умнастаах удьурхай хамсанан уоппут, өтөр-өтөр табахтаан, хараарбыт тииһин быыһынан чыырк гына иһиллээн унаарытар итинник ыраахха унаарыччы силлиир туһугар эмиэ идэ эбээт. Дьэ, кырдьаҕаспыт арбааһынын иһигэр абааһыны хорҕото сылдьарын илэ көрдөрдө дии, эмээхсин ээх диэ. Хараҥай тугу да хардарыан баҕарбата да бачча тиэйэн абыраан иһэр киһини сэҥээрэр хайаан да наадалааҕын сабаҕалаан көһүйбүт атаҕын чиккэтэ атыы-атыы кыыкынаата «Ээй, дьэ диэмэ даҕаны, илэ абааһы эбит» ойууну алҕас куһаҕаннык этэн кэбиспититтэн куттанан тылын төбөтүн ыарыылаахтык быһа тыырда. Тээллэри ситиччэ саҥаран баран өрүү да аһаҕас айаҕа хам буолуо дуо, дьэ аһыллыбычча аһылынна. Кулубабыт манна диэн эттэххэ наһаа киэптиир. Кинини утары көрөр урааҥхай буолууска суох. Хор, тэҥҥэ аахсар кырдьаҕас баар эбит ээ, хата үчүгэй баай ээх диэ. Тээллэрии сиһигэр киллэрбэт кулубатын ааттаах ойуун кыайбытыттан сэмээр үөрэ саныы иһэрин дьэ биллэрдэ. Кэпсэтиилэрин Кутталлаах өттүгэр халыйаары гыммытыттан Хараанай тугу да хоруйдаабата, ойуунтан да, кулубаттан да саллар эбээт, онон хайаларын да диэки буолбакка бигэтик быһаарынна. Тээллэрий дьикти кэмэлдьилээх, саас окко киириэх иннинэ сүтэн хаалар. Былыргы баайдар олорбут эргэ өтөхтөрүн кэрийэр, былыргы кылааттары көрдүүр. Ол көрдөөн чооруос да тумсун оҕунуохтаах оҥунуохтаах оҕунуохтуох айылҕаҕа туһаммыта мэлигир. Арай Аҕыйах сыллааҕыта Балгый диэн киһи өтөҕүттэн дьэс олгуйу толору дьэс манньыаттары булбут. Ол манньыаттарынан Күөҕэс ууска саҥа олгуйу куттаран абыраммыт. Олгуйугар күөнэх булгуччу буһарын олорон кылаат көрдөөһүнэ улахан мындыр уонна кэскиллээх үлэ буоларын туһунан ыалдьытыгар кэпсиир идэлээх. Көр, ити үгүстэр саастарын тухары үлэлээн букуну аһаахтыыллар даҕаны өҥүйээхтээбэттэр. Оттон дьоллоох уол оҕо былыргы кылааты таба тайанна да, биир күн аатын билбэт гына килэс гына түһүөн сөп. Оннук буолбат дуо, доҕоор? Ээх диэ, инньэ диэт ыалдьытын сирэйин, чэ доҕоор, сөбүлэһэ охсууй диэн ааттаспыттыы өрө, өрө мыҥыыр. Ыалдьыта хоһооно суох ыҥыранан кэбистэҕинэ хааһытын тохпут оҕолуу курус гынар. Ыалдьыта оннук-оннук диэн сэҥээрдэҕинэ эгдэс гына түһэр, олорор чууркатын харбаан ылаат ыалдьытын аттыгар ыга сыҕарыйар уонна кылааты көрдүүр араас ииспэрэй ньымалар тустарынан былыргы этитиилээх кылааттары киппэ кистэлэҥнэрин тустарынан өрө көтөҕүллэн сэһэргиир. Молокуой өтөҕөр дьоннор түүн төгүрүк уоту көрөллөр, сорох акаарал ону бэйдиэ уот дии саныыллар эбээт. Хата мин ону билээр, ити кылаат иччитэ. Ол уоту түүн утары көрсүбүт киһи дьолун мүччү харбыахтаах. Эриэннии быһыллыбыт үс салаалаах кыһыл талаҕынан ол уоту хаҥас илиитин таһынан сырбатыллыахтаах. Дьаабал оччо ханна да барыай, манньыат бөҕө кырылыы түстээх оҕо дии. Муҥнаахтар, эһиги ити да албаһы билээхтээбэккит. Ол иһин наар эстэ-быста сылдьаахтыыгын. Оттон эн итиччэни билэр-көрөр бэрт киһи байан-тайан сирилийбитин ханна баарый? Тээллэриис өттүк баттанар, төбөтүн кыҥнатар, хаҥас хараҕын симириктэтэ-симириктэтэ сүрдээх ньуолбардык түгэхтээхтик мичээрдиир. Ол мичээри кини бэрт сотору көнүөхтээҕин ханнык да тыллардааҕар ордук итэҕэтэр. Дьэ итинник санаатын түһэрбэт Тээллэриис ах баран умуллан хаалбыт хамсатын оборон сообурҕата истэ. Бука хаһан эрэ экчи буолуохтаах кылаатын туһунан минньигэстик саныы истэҕэ. Аллаах кунан кыпчыыһыйан сири үөтэлэттэ, бүтэһик кырыыны туорааттарын кытта хараанай балаҕана самналлан көһүннэ, борук-сорукка үөлэстэн тоҕо кыым өрө оргуйбатый, Харааны сүрэҕэ тырбахтаата, чыычаахтара моһохторун тоҕо оттубатах бэйэлэрэ буолаахтаата, аны туох эрэ тулуйбата, сыарҕаттан түһэн бүдүрүйэ-бүдүрүйэ оҕус иннигэр сүүрэр-хаамар былаастаан харбыаласта. Аанын баттаппыт эргэ талкытын ким да тыыппатах, талкыны киэр анньаат аанын тэлэйэ баттаата, балаҕан ыарахан салгыны саба биэрдэ, хабыс хараҥа имдьи-марай холумтан түгэҕэр икки кыһыл чох куоска хараҕыныы кылайар. «Тукаларыам, ханнаҕытый?» Хараанай ыгылыйбыт куолаһынан ыҥырда. Хоруй суох. Оһоҕор хардаҕас быраҕаары холумтаныгар харбыалаһан тиийдэ, холумтан сылаас көлүгэр көҕүс көҕүстэринэн ыга сыстыһан уоллаах кыыһа утуйа сыталлар. Эмээхсин эрэйдээх өлөн баран тиллибиттэрини үөрдэ: «Ии, сэгэрдэм ыһыыстара бааллар эбит, айыым таҥара, һуу!» Халҕалас илиитинэн кириэстэнээт оҕолорун хоруо биһиллибит иэдэстэриттэн сыллаталаата. Оҕолор соһуйан ойон турдулар, уот иччилэрин курдук баттахтара ырбаһан холумтаҥҥа сэргэстэһэн тураахтаатылар. Ууларыгар аҥаарыйан маҥнай утаа тугу да саҥарбатылар, онтон ийэлэрэ кэлбитин дьэ билэн эккирэһэ түстэ. «Ийээ, тоҕо хайа туохтааххыный?» уолчаан уруттаан ыйытта. «Сигэртэйиэм, эбэ үчүгэй хараҕынан көрдө. Иэхэйбиэн, собо сиэһикпит» иккиэн ытыстарын охсуналлар. Таһырдьаттан толору соболоох кыл хааһаҕы нэһиилэ көтөҕөн тээллэриис киирдэ. Оҕолор сырсан сэрбэкэчэйэн кэлэннэр хааһах үрдүгэр түстүлэр. Хараҥаҕа быатын сүөрэ сатаан букунастылар. Хараанай оһоҕор хардаҕас хаалаан үөрүйэх илиилэринэн күөдьүтэ оҕуста, кураанах хардаҕастар бэйэ-бэйэлэрин көҕүтүһэн күлэн-салан чачыгырастылар, кыһыл көмүс былаатынан сапсына-сапсына үҥкүүлээн тэйэн бардылар. Тээллэриис куобах бэргэһэтин куобах үтүлүгүн устуталаан эргэ маска куурда быаларыттан ыйаталаата, сис туттан уокка аһарынна. Бу собо мотоос кинээс курдук, улахан саҕа буолан моточчу туттубуккун, бэйи оһоҕоскун оруом ээ, мотоҕор истээх кып-кыһыл собону уолчаан икки илиитинэн собо тутан таһааран хатырыктаары аччыраста. Сурдьугар көҕүйэн кыыс биир улахан собону хостоон таһаардаат, чаҕаарыйда. Көрүҥ эрэ бу собо тойон киһи курдук, улуутуйан күтүр баҕайытык түҥнэри көрөр, күөскэ оргуйдаххына улуутуйбутуҥ уурайыа, Тукаларыам мээнэ айдаарыма, иэдээн, тойоттор истиэхтэрэ. Кинилэргэ ким этэн биэрий, балаҕан кулгаахтаах дуо? Уолчаан ити тылларыттан бары күлүстүлэр. Онтон эр ылан эр бэрдэ өссө чобуоххайда. Мин улааттахпына тойоттор барыларын истэрин дэлби үктэтэлиэм. Мындык хайдах үктүөҕүн көрдөрөн эмис собону ибили үктээри салыҥыттан халтарыйан олоро түстэ. Эмиэ күлүстүлэр. Оҕом улааттаҕына бэйэтэ тойон буолуо. Хараанай уолчаанын кэтэҕиттэн ылла. Тойон буоллахпына бэйэм Биһигини, дьадаҥы сордоохтору, испитин дэлби үктэтэлээри ыксатаайаҕын, доҕоор, тээллэри суолчаанын хаадьылаата. Анарааҥҥыта сутуругун суулаата хараҕа уоттан мин дьадаҥылары мэлдьи көмүскэһиэм. Хараанай тээллэристиин сирэй-сирэйдэрин көрсөн ыллылар эмээхсин хайа хаһыынньахтана охсон алтан олгуйугар уу сылыта уурда. Хотоҥҥо ынах маҥыраата. Кыыстара мин кэлбиппин билэ оҕуста, ыҥырар дии Биэбэкэм сыыһа аҕыннаҕа. Ийэлэрэ ыаҕайатын тоҥолохтонон хотонугар тэлир гынан хаалла. Тээллэрис хомуллубут алтан чаанньыкка уу кутан чох үрдүгэр уурда. Тарбаҕынан кыһыл чоҕу харбаан ылан хамсатын уматынна. Хаҥас хараҕын симириктэтэ-симириктэтэ күөх буруону Күөх буруону балаҕан үрдүн диэки бусхата үрбэхтээтэ, уолчааны кыҥастаста үкчү аҕатын курдук, кулуба уола буоларын билээхтээбэт, аҕата кырааскалаах муосталаах өстүөкүлэ түннүктээх нууччалыы дьиэтигэр сыалаах сылгы этин сии олордоҕо, оттон уола, баҕар, тулаайах эмээхсиҥҥэ эрэйи көрөн иитиллэн аһыныгас амарах киһи тахсыа, кыра-хара дьоҥҥо өйөбүллээх, абыраллаах киһи буолуо, аҕата холуочуйдаҕына бэйэтин тэҥнээх тэригэр оҕом кыһалҕаны көрөн улааттын, көҥүл көрүлээн баайдык-тоттук иитиллибиттэртэн үчүгэй дьон тахсыбаттара тахсыбыттара ахсааннаах, ол иһин соруйан оҕобун Хараанайга ииттэрэбин диир үһү эбээт. Дьиҥэр, Ордьонумаан ойууну ойуун абааһытын тан көрөппүтүн киһи барыта билэр, ону киэргэтэн кэпсии сатыыра көстөн турар. Тээллэриис итинник саныы-саныы уолчааны аһынан үөһэ тыынна, төбөтүттэн имэрийдэ: «Хайа таһым, хабырыыс-хобороос туох сонуннааххыный?» Уолчаан хатырыктаан бүппүт соботун былтаччы туппутунан кинини өрө көрөн таһаарда: «Бүгүн балаҕаммыт иһигэр оҕо таата. Омунуҥ ини доҕоор, ээхтиэ Омунум буолбатах, куттанан өлө сыстыбыт. Тээллэриис кыыс диэки хайыста, онтон саҥата суох төбөтүн кэҕиҥнэт. Дьэ, дьиктини кэпсээтиҥ, доҕоор. Тээллэриис биир сиргэ тэпсэҥнээтэ, балаҕаны эргиччи көрүтэлээтэ. Ол аата бу ыал сатанымаары гыннахтара, баҕар, Ордьонумаан ойуун, мин кыра оҕолоох эҥин киһи эрдэтинэ тээллэрии ситинник ханаат үтүлүктээх бэргэһэтин иһитэ куурдубакка кэтэ охсон тугу да саҥарбакка таһырдьа дьөгдьөрүс гынан хаалла. Оҕолор онно эрэ кыһамматылар, бөҕүөрбүт соболору хатырыктаан бэйэлэрэ туһугар сололоро суох Ийэлэрэ хотонуттан киирэн оһох хардаҕаһын эргитэ тутуталаата, балаҕан иһэ сырдаата, сэргэхсийдэ. Хайа били ыалдьыппыт Эмээхсин ыалдьыта суоҕун дьэ өйдөөн ыйытта: «Мин бүгүн балаҕаммыт иһигэр оҕо ытаабытын кэпсээбиппэр куттанна быһыылаах, тэллэҕэ тэлээрис гынан хаалла. Хайыай, тэлээрис, тээллэриис буоллаҕа, ээх» диэ уолчаан тээллэрииһи үтүгүннэ, кыыс күлэн быычыгыраата. «Ханнык оҕо? Ханна тыыр?» Эмээхсин уолун диэки үөстүү турар соботун туппутунан эргилиннэ. Хабыас бүгүн туохтан куттаммыттарын кэпсээтэ, Хараана эмээхсин бэйэтэ куттаммыттыы биллэримээри куттаммытын биллэримээри саба саҥарда. Хотоҥҥо ынах ыҥыранна ини, күөһүгэр туус кутаат ороҥҥо быар куустан олорбохтоото уонна куолаһын холкутута сатыы-сатыы эттэ: «Бу туох да сибиэнэ суох бүтэй алаас, туох ытаабыт үһүө Соболоро буһуор диэри үһүөн тугу да саҥарбатылар, Хобоос ийэтигэр тугу эрэ этээри саараҥнаата да, ийэтэ киниэхэ болҕомтотун уурбата. Оҕолор харахтара алтан олгуйтан арахпат. Уот иннигэр талах олоппоско иккиэн сэргэстэһэ олороллор. Хараанай этин сааһа аһыллар, тоҥор, бабыгырыах санаата кэлэр да оҕолорбун куттуом диэн кыатана саттыыр. Соболоро дьэ буһан тото-хана аһаатылар, оҕолор имнэрин хаана кэйдэ, уот иннигэр хабылык хаба оонньоотулар. Ийэлэрэ саҥата-иҥэтэ суох иһитин сууйан баран оронугар баран сытта. Оҕолор хабылыкталларыттан салҕаан аны ыал буола оонньоотулар. Хабыас үөт түрэҕин ат гынан миинэн, балаҕан устун төттөрү-таары сүүрэкэлиир, кулуба буолан боччумура туттан эдьиийигэр ыалдьыттыыр, эдьиийэ киниэхэ алаадьы астыыр. Ийэлэрэ оронуттан айаккалыы-айаккалыы туран уот иннигэр кэллэ, талах олоппоско бүк түһэн олордо, лаппаахытын уҥуоҕа ордук кырыыланан көстөргө дылы улаханнык ыалдьыбыт дьүһүннээх. Оҕолор ону көрөн оонньууларын тохтоттулар, эмиэ талах олоппоско сэргэстэһэн чуумпуран сэрбэллэн олороохтоотулар. Ийэлэрэ эмискэ бабыгыраа да бабыгыраа буолла. Тымныы уулаах үрэҕи харбаан туораабыт сылгылыы дьигиһийбэхтээтэ, өрүтэ уһуурбахтаата, баһын быһа илгиһиннэ, күрэҥсийбит баттаҕа холбугур санныгар кырыарбыт хардаҥ оттуу быралынна, өрө хантас гынаат, хабарҕатынан күлэн сатарытта, оҕолор куттанан оронноругар сүүрэн тиийэн титирэстии-титирэстии ыгыта сыстыһан олордулар, иккиэн ийэлэрин уоттаах көмөр курдугунан кылаччы одуулууллар. Ийэлэрэ ытыһын охсуна-охсуна иэҕэҥнии-иэҕэҥнии мэнэрийэн барда: «Уоһааһай арбай бастаах атыыр ойуун обургу, ааттаах-суоллаах тойон киһи алта уол оҕотун хара ыт буолан хадьырыйбытым эбээт, сур бөрө буолан сиэбитим эбээт, арай эмиий куурдара эмсэх быраҕар аччыгый уолун адьас булбакка, атыыр солоҥдо буолан сэттэ тэҥкэ харыйа төбөтүнэн сиэллим, тоҕус туманнаах аартык тоҕойугар муннум, улуу дьаалы оччо Ороһуйан баран булбат бэйэлээх буолуом дуо, бүөмчү сиргэ бүөр алааска бүгэн сытарын биллим, уохай-чуохай, аанньанан арахсыбатым буолуо, сүгүнүнэн сүктүбэтим буолуо, аҕыс сиринэн алалаах андалы куоҕас буолан холумтаҥҥын ортотунан күөрэйиэм, тоҕус сиринэн чуоҕурдаах таллан моҕой буолан тойон өһүөҕүтүгэр сөрүөстүөм, Хараанай эмээхсин иэрийэ-иэрийэ күлэн иһэн ытаан энэлийэн барда, «Һуу, сүрэҕим аҕай» диэт түөһүн харбанна, тэмтээкэйдээн тиийэн оронугар умса түстэ. Тойон бэсиһэ Тойон кыыһа мааны кыыһа көмүс ый кэриҥэ ыарытыйан баран саҥардыы атаҕар туран сүөдэҥниир буолла, ийэтэ уруккуттан сүрэх баастаах эрэйдээх, кыыһын эрдэттэн аһыйан, күн аайы оҕонньоруттан кистээн ытыыр этэ. Ол содулугар төбөтө ыалдьан күн аайы орон бөҕө буолан тахсар. Онуоха эбии хараҕа мөлтөөтө, букатын сабыллан хаалар кутталланна. Кыыһа арыый ама буолуоҕуттан ыла кини эмиэ дьэгдьийбит, кэҥээбит курдук буолла. Кулуба да уйатыгар уу киирэ сылдьыбыта. Кыыһа оҕуттаҕын утаа хас да хонукка быраабатыгар барбатаҕа. Куолутунан дьиппинийэ сатыыра, табах тарда-тарда кыыһын орунун аттыгар олорон тахсыбыта. Ойууттарын абааһы көрөрө бэрт, онон ойууннатыан санаата буолбат этэ, ону баара эмээхсини үүйэ-хаайа тутан ыаллыы нэһилиэктэн Борук ойуун диэн саас ортолоох ойууну кистээн аҕалтарбыта. Ойуун олбоххо олорон дьааһыйбахтаан иһэн үөһүн таттарбыта уонна кыыскытын миигиннээҕэр үс мутук үрдүк оҥоһуулаах улуу кырдьаҕас моһуоктуур эбит, саҥардахпына бэйэбин былдьыах буолар Кыыс ийэтэ ааттаһа сатаабытын үрдүнэн кыырартан кыккыраччы аккаастаммыта, кулуба уордайан кинини өттүк харалыырын оннугар үөҕэн, мөҥөн үүрэн ыыппыта. Хата сир быта баара, аҕыйах ыалга көрүүлэммитэ, дьалбыйбыта буолан атаҕын соболоҥун төлөтөн өтөҕүн быспыта. Кыыстара бука иирэрэ буолуо, иирэр өлүү төрдүттэн буулаабыттар диэн чаччыынаҕа кэпсээн ааспыта кулуба кулгааҕар тиийэ охсубута. Кулуба муҥур уһугар тиийэн куораттаабыта, Бүлүү куоратыгар Староверов диэн судаарыскай нуучча бу улуус саамай түҥкэтэх нэһилиэгэр олорорго анаммыт саҥардыы Саха сирин киин улууһуттан кэлбит этэ. Кини эмчит идэлээҕэ. Исправник тойонтон көрдөһөн судаарыскайга бэйэтигэр тылын ылыннаран кулуба кинини дьиэтигэр тиэйэн тахсыбыта, Староверов көмүһү чинчийэн көрбүтэ. Туруйа сототун курдук уһун умнастаах тэрилинэн иһиллээбитэ кыыс сыгынньахтанарыттан кыбыстан өлө сыспыта. Туохтан эрэ улаханнык куттаммыт, бэйэтэ уруккуттан ньиэрбинэй эбит. Кини истэригэр ойуун, абааһы туһунан кэпсэтимэҥ, олоҕун уларытара, кэргэн тахсара буоллар сотору үтүөрүөх этэ. Судаарыскай сахалыы бэрт олуттаҕастык кулубаҕа итинник майгынныырдык эппитэ, эмп биэрбитэ, Кулуба манньа биэрээри гыммытын ылбакка улаханнык соһуппута да, дьиктиргэппитэ да. Кулуба кинини куоракка төттөрү тиэйэн киллэрбитэ, судаарыскай олус көнө киһитин үчүгэй эмчитин онон кыыһыгар уонна эмээхсинигэр абыраллаах буолуоҕун бэдэр мэйиҥ сэрэйэ охсубута. Староверовы бу түҥкэтэх Сымалаах нэһилиэгэр көскө олохтууругар исправниктан үгэн-сүктэн көрдөспүтэ. Ону исправник ханна ыытыаҕын бэйэтэ да билбэккэ олорор буолан, ыарыы түһэн баран ылыммыта. Саас судаарыскай кулуба тус бэйэтин көрүүтүгэр ыытыах буолбута. Көмүс өрүттүбүтүнэн барбыта. Мин кулуба ылгын кыыһын сиэри оҥостон бараммын эдэрэ үчүгэйэ бэрдин иһин аһыммытым. Быһахпынан халты анньыммытым. Ордьонумаан ойуун итинник кэпсиир сураҕын истэн кулуба абардар да хайыай, сыакаар, чахчы абаалааҕа буоллар Бэйэбин сиэбитэ быданнааҕа буолуох этэ, хара түөкүнү, хайдах эмэ гынан эриэн ыт илэгэр ыыппыт киһи диэн сэмээр санаталаан ылар. Улахан хоп-сип төһөҕө да кыра түбэҕэ үөскүүр, Хараанай эмээхсин оҕо абааһыта булбут диэн сурах ыалтан ыалы тилийэ көттө. Күрүлүүр күнүс балаҕаннарын иһигэр оҕо тыыр, сороҕор ыллыыр арааһы саҥарар үһү. Хараанай сордоох мэнэригэ бэргээбит, тулаайах ордуутугар саһан олорор кыр өстөөҕүм ыаматын ир суолун ирдээн буллум, күнтэн-ыйтан күлэн күдэн гынан көтүтүөм диэн Ордьонумаан ойуун сиэмэх абааһытынан этитэр үһү. Тойон киһи дьэгдьийэ сылдьан баран эмиэ былытырбыт халлаан курдук күлүгүрдэ, ити ынырык сураҕы эмээхсиниттэн кистээбитэ. Ийэ сүрэҕэ көрбүөччү, уолчаанын санаатаҕына сүрэҕэ ытырбахтыыр уонча сыл саҥарбакка сылдьыбыт бэйэтэ оҕонньоругар биирдэ оҕобун көрүөхпүн баҕарабын диэн тыл бырахпыта оҕонньор дьэбидийэ түспүтэ уҥуоҕа кытаатыар, эр хаанын тутуор диэри биһиги оҕоҕо өлүүлээх балаҕаммытыгар үктэнэрэ дьоло суох ийэтин хараҕар көстөрө букатын сатаммат диэн бардьыгынаан кэбиспитэ. Аппырыыс эмээхсин түһээн куруук уолун көрөр. Уола уолан киһи буола охсубут, ийэтин билбэккэ, кынчайан да көрбөккө аттынан ааһар. Ийэ эрэйдээх уолун сыллаары эккирэтэн тиийэн сонун эҥээриттэн тардар, кууһа сатыыр, уола атыҥыраан куота көтөр уонна ынах хомуйар ыллык устун дьороҕолдьуйа хааман суодуспут мастар кэннилэригэр сүтэн хаалар. Аппырыыс онтон олус хомойон уһуктар. Уолун саныы сытан өрүтэ тыыммахтыыр оҕонньоруттан кистээн ытыыр, оҕонньоро уһуктар, эмээхсин ытыы сытарын сэрэйэр, оронугар олорон үрүҥ көмүс хамсатыгар табах уурунан тардар. Былыргыттан эн хараҕын уута бараммат. Ити оһоҕотох уолгун эрдэттэн аһыйан икки хараҕыҥ уутунан сууннун доо. Эн хараҕыҥ уута айыыһыты хаанньардыбыта буолуо. Оҕонньор эмээхсинин кигинэйэн мөҕөр. Аппырыыс буруйдаах киһилии тугу да саҥарбат, хараҕын уутун өс киирбэхтик суорҕан эҥээринэн соттумахтыыр, дириҥник үөһээ тыынар. Хайыахпыный, сэгэрбин көрүөхпүн баҕарарым бэрт ээ. Хатаатар оҕобун ыраахтан көрөрүм баҕалаах. Хайа дьоллоохтор уол оҕолорун бэйэлэрэ көрөн-харайан уонна иһитэ эппэккэ бүтэн хаалаахтыыр. Кулуба табаҕын буруотун дуу, эмээхсинин тылын дуу кыыһырбыттыы хапсыйар. Оҕоҥ сүрэ кута бороҕодуйуор диэри кинини көрөрүҥ сатаммат диигин буолбат дуо? Биһиги уолбут буолара билиннэҕинэ эмиэ оҕонньор ситэ эппэт, онто да суох сэрэйиллэр. Ол амырыын абааһы кулуба уола буоларын биллэҕинэ эмиэ былдьыыра биллэр. Ол кэриэтин ийэ уолчаанын көрүө суоҕа, тулуйуоҕа. Ийэлэр оннооҕор буолуоҕу оҕолорун туһугар тулуйаллар. Буору сыыһы бүрүнэн сырыттын, тыыннаах эрэ буоллун. Дьадаҥы дьон оҕолоро төһө да эрэйи-буруйу көрдөллөр син киһи буолаллар, хата кимнээҕэр чэгиэн-чэбдик буолан сирилэһэн бодорулаһан боролуһан тахсаллар. Аппырыыс итинник санаан уоскуйар. Оҕонньор бүгүн түүн өргө диэри утуйбакка сытта, хаарааны эмээхсиҥҥэ уолчаан аны олороро сатаммат, хайаан да эрдэ ыһылла күрэттэххэ табыллар. Ыраах туох да абааһыта ирдээн булбат сиригэр кистиэххэ наада. Үөрэхтээх киһи буоллаҕына кэлин аҕатын оннугар кулуба буолуо. Тыа киһитигэр кулуба буолартан ордук үрдүк чиэс суох. Куоракка киллэрэ охсуохха. Онно үөрэхтээх дьоннору улахан тойоттору кытта сүбэлэһэн уолчаанын дьылҕатын быһаарыа. Алтыс. Тойон киһи аҕыйах хоноот ыраата айанныырдыы тэринэн көмүс ураанньыгын көлүнэн ханна эрэ барбыта. Туох суруктааҕын төһө өр буолуохтааҕын эмээхсинигэр эппэтэҕэ. Эмээхсинэ оҕонньорун итинник майгытыгар үөрэммит буолан ыйыталаһа барбатаҕа. Оҕонньор куолутуна ол унньуктаах айаныттан холуочук төннүбүтэ, сирэйиттэн-хараҕыттан, тылыттан-өһүттэн сылыктаатахха туох эрэ дьыалата табыллыбыт быһыылааҕа, эмээхсинэ тугу да кэпсээбэтэҕэ, эр киһи дьыалатыгар дьахтар орооһуо суохтаах диэн аппырыыһы сүгүннэрэн кэлээтин эппитэ, билиҥҥэ диэри ити бэйэтэ дуу, өбүгэлэрэ дуу олохтообут тыйыс сокуоннарын халбаҥнаабакка тутуһар. Аппырыыс оҕонньорун дьыалатыгар буккуһа да сатаабат. Аһыытыттан ордон атыҥҥа орооһор кыаҕа суох. Кыыстара көмүс урукку чөлүгэр түстэ, оҕонньордоох эмээхсин уоскуйдулар. Кыһыҥҥы улахан таҥаралар кэлэн ааһа оҕустулар. Туора улуус биллэр баайа үөрэхтээх уолунуун айгыстан кэлэннэр көмүһү ыйыттардылар. Көмүс хайа муҥун дьэ тэҥнээҕин буллаҕа. Сүөһүлэһэн дьоннорун улаханнык үөртэ, сөбүлэһэн дьоннорун улаханнык үөртэ. Күтүөт аҕатыныын көмүһү саас сыарҕа хаара алдьаныан иннинэ сүгүннэрэн илдьиэх буоланнар дойдулаатылар. Аппырыыс кыыһын энньэтин тэрээһинигэр аны күнү быһа түбүгүрэн тахсар. Харын эмээхсин диэн эр киһи курдук томороон дьүһүннээх сөҥ саҥалаах эмээхсиҥҥэ күндү түүлээҕинэн аттаттаран кыыһыгар хас да оһон иһин бэлэмнээтэ. Кыыһа сүктэн барар таҥаһын икки улахан сундукка тобус-толору симтэ. Көмүс кыһын устатыгар эт тутта, биллэрдик тубуста, урут күнү быһа саҥата-иҥэтэ суох унаарыҥныы сылдьар бэйэтэ билигин күлэр-үөрэр, арыт ыллыыр, ону истэ-истэ Аппырыыс таҥара көрүҥүн диэки хайыһаат кириэстэнэр, айыы таҥара оҕом этэҥҥэ ыал буоларыгар көмөлөс диэн ботугуруур. Кэпсэтиилээх кэмнэригэр уол аҕатыныын сэттэ биэдэрэ арыгылаах кэлэннэр улахан урууну тэрийэннэр көмүһү сүгүннэрэн илдьэ бардылар. Оҕобут оннун булла диэн оҕонньордоох эмээхсин үөрсэллэр. Аппырыыс аны соҕотоҕун дьиэтигэр олорор. Урут кыыһыныын Ону-маны кэпсэтэн күнү-дьылы билбэккэ аһарара, хамначчыттара хара дьиэлэриттэн улахан наадаҕа эрэ киирэ сылдьаллар. Ойуун абааһыта буулаабыт ыаллара диэннэр оҕолоох-уруулаах баай мааны хотуттар бэйдиэ ыалдьыттаабаттар. Тиэргэн күрдьүгэ быһыта сиэһэр буолла. Биир чаҕылхай күн Аппырыыс дьиэтигэр соҕотоҕун олороруттан чуҥкуйан таһырдьа дьаарбайа түһүөх санаата кэллэ. Тииҥ өрөҕөтө истээх кылгас сонун кэтэн, килэрийбит айан суолун устун хаама турда. Хотуммут ханна бардаҕай диэн хара дьиэ аан аппатан хамначчыт кыргыттар кэнниттэн одуулуу хааллылар. Чэбдик салгынтан Аппырыыс кыһыны быһа дьиэҕэ олорон улугурбут этэ-сиинэ дьэгдьийэн барда, онон-манан дьөлүтэ кумаахтаабыттыы икки имин хаана быһытталана тэтэрдилэр, кимтэн эрэ куоттардыы, куотардыы хаамыытын түргэтэттэ. Аны эккирэтэн тутан ылыахтар диэбиттии кэннин хайыһан көрдө, Соппулуот бүтэйдээх нууччалыы дьиэлэрэ уорастыйан турар, сылааһа, амараҕа суох көрүҥнээх дьиэлэр баар буолааччылар. Ити улахан дьиэ оннук дьиэлэртэн биирдэстэрэ. Кинини ыраахтан көрөөтүн тоҕо эрэ үөһээ тыыныаххын баҕараҕын. Хотуммут бу туох буоллаҕай диэн дьиибэргээбиттии хараарбыт ыстаабыналардаах түннүктэр одуулууллар. Кырдьык дьиктиргиэхтэрин дьиктиргииллэр. Аппырыыс бачча сааһыгар диэри тиэргэниттэн ханна да ыраата илик. Күнү быһа Онтон-мантан кэлэр мааны ыалдьыттары, хоноһолору аһатара-сиэтэрэ, хамначчыттарын соруйара, арыт мөҥөрө, кыргыттарыныын ону-маны ыаһахтаара, ол быыһыгар өлбүт уолаттарын аһыйан ытыыра, күнтэн күн, сылтан сыл үтүктүспүт курдук биирдэрэ. Эдэр сэнэх бэйэтэ хайа саахха эмээхсин буола оҕуста, тугун түргэнэй, тугун хомолтолооҕой. Билигин бу 52 Иккилээх эмээхсин муус устар ыйдааҕы ыраас чэмэлкэй күнүс килэҥ суол устун дьаарбайар үчүгэйин саҥа биллэҕэ. Аппырыыс айан суолуттан арахсан синньигэс суолунан туораан таҕыста. Тоҕо бу синньигэс суолу батыспытын бэйэтэ билбэт, атахтара кинини сирдииллэр. Ып-ыраас хомурахха түспүт мастар күлүктэрэ чараастык көҕүрүмтүйэллэр. Титириктэр, тииттэр лабааларыгар кыстаабыт халыҥ көмнөх үксэ уһуллубут, онтон чэпчээн мастан хараҥа хатырыктара сырдаабыкка дылы. Көмнөх-сэмнэх онно-манна хабдьы курдук туртайар, харыйа чэгиэн киистэтин быыһыгар ымыы чыычаах дьикти үчүгэй чөллөрүттүгэс куолаһынан ыллыыр. Аалай кыһыл түөһэ сибилигин лааҕынан соппуттуу кытыастар, хаарга дыргыйбыт куобах суола чэнчис дьахтар лэппиэскэни лэппиэскэтин ойуутунуу дьэрэлийэр. Аппырыыс балай да барбахтаата быһыылаах. Иннигэр ойуур саҕатыгар туруорбат балаҕан кэнниттэн мааны хотунтан кыбыстыбыт курдук саһан турар. Далга тутум саҕа атахтаах дьэдэйбит истээх кугас ынах санньыардык кэбинэр. Биһиги эрэйдээхтэр дьэ маннык сыыһынан олороохтуубут диэн үҥсэргээтэҕэ дуу, хараҕыттан дьэҥкир таммах иэдэһинэн субуруйан түстэ. Тыый, эрэйдээҕий диэн Аппырыыс саҥа аллайда. Хараанай эмээхсин балаҕаныгар тиийэн кэлбитэ дьэ сэрэй кэлбитин дьэ сэрэйдэ. Бачча кэлэн баран оҕобун сатаатар ыраахтан көрдөрбүүн. Итинник санаан ылаатын сүрэҕэ көмөҕүйэн уһулу көтөн тахсыах айылаах буолла ыллык суол кытыытыгар үүммүт айа чаачарын курдук токур титириккэ өйөннө балаҕан иһиттэн ким эрэ таҕыстар ньии тахсыахтара баара дуо туох да биллибэт кугас ынах кини диэки уулааҕынан көрүтэлээт баһын быһа илгийиннэ туох ааттааҕыттан көҥөнөн сөбүлээбэтэ Оо, оҕом да ойон тахсыбат, ыраахтан көрөн баран дьиэлиэм этэ, дэлэлээх чэпчиэм этэ дуо? Аппырыыс ботугуруу-ботугуруу кириэстэннэ, арааһа таҥара киниэхэ уолчаанын ыраахтан көрдөрө түһэ түһэригэр көрдөстөҕө. Синэ биир диэбиттии Аппырыыс самналлыбыт балаҕан диэки хаамта, атаҕа сири билбэт, халҕаны хаахыначчы аһаатын кытта ыарахан салгын аҥылыйда. Балаҕан иһиттэн сибилигин бокуонньугу таһаарбыттарын курдук. Манна дьол, үөрүү хоммотоҕо быданнаабыт быһыылаах. Оҕом эрэйдээх бу айылаах балаҕаҥҥа диэн санаа күлүм гынан ааста. Арбайбыт баттахтаах кыыс саҥа төрөөбүт тарбыйаҕы моонньуттан кууһа-кууһа имэрийэ олорон, билбэт мааны эмээхсинэ киирбитин көрөөт, оһох кэннин диэки элэс гынна. Бу хайалара кэллиҥ? Биллэри корон диэкиттэн эргэ аан аһылларыныы кыыкынас саҥа симиктик иһилиннэ. Хоруй ылбакка айаккалыы-айаккалыы нэк суорҕан ааныттан былыргы үйэтээҕи чөҥөчөктү чөҥөчөктүү, куура хаппыт эмээхсин быктан нэһиилэ оронугар олордо, Хараанай эмээхсин эрэйдээх эбит. Биир кыһын устатыгар хайдах маннык хотторо кырдьаахтаабытай, сирэйэ куп-кубаҕай, хараҕар түгэҕэ суох дириҥ санаарҕабыл көстөр, кимтэн эрэ муҥура суох хоргуппут курдук. Аппырыыһы чарапчыланан одууласпахтаата, кимин биллэ быһыылаах да соһуйбата, үөрбүтэ, хомойбута да көстүбэтэ арай киэр хайыһаат, «Суох, суох, маннаны суох диэтэ. Аппырыыс төбөтүн ким эрэ сүллүгэһинэн дөйүппүтүн курдук тэмтээкэйдээн ылла балаҕан кинини эһэ сохсотунуу ыга баттыырга дылы гынна. Суох даа, уларыйан хаалбыт куолаһынан ыйытта. Ылбыта, букатын былдьаабыта, Хараана эмээхсин инньэ диэн дириҥник ынчыктаата. Аппырыыс эмиэ ынчыктаата, охтумаары баҕанаттан тайанна, дьиэ үрдэ күөгэлдьийэ барда. Ол аата сэгэрбин сиэбит буоллаҕа, былдьаабыт буоллаҕа, ити санаа мэйиитин сытыы бүргэстии дьөлө үүттээтэ, эккирэтэ сылдьан уол оҕолорун мэҥиэстэр амырыын абааһы киниэхэ муннуктан тымныытын мичээрдииргэ дылы гынна. Хаһан? сэниэтэ суох сибигинэйэн былаан ыйытта. Кыһыҥҥы Ороһоостуба иннигэр илдьэ барбыта. Сэгэттэйим сыа миигиттэн арахсымаары ытыы бөҕөнү ытаабыта. Сарылыы-сарылыы миигин моонньубуттан кууһаахтаабыта. Ону аҕата истиэ баара дуо, күүһүнэн илдьэ барбыта. Аҕата даа, Аппырыыс үөрүүтүттэн хаһыытыыр кэриэтэ саҥаллайда. Аҕата Тойон киһитин ураты ким кинини миигиттэн былдьыаҕай? Оҕом барыаҕыттан ылата балаҕаным иччитэхсийдэ, бэйэм Хараанай эмээхсин санна титирэстээн барда. Аппырыыс уолчаана тыыннааҕыттан балысханнык үөрдэ, тэмтээкэйдээн тиийэн Хараанай эмээхсинин күрэҥсийбит төбөтүттэн сыллаан ылла уонна таһырдьаны былдьаста. Сүүрэр-хаамар былаастаан алааһын диэки төнүннэ. Киэһэ төбөтө ыалдьан эрдэ ыһытта. Быраабатыттан эргиллибит оҕонньоругар тугу да эппэтэ, оҕонньоро уолун киниттэн ханна эрэ ыраах сиргэ күрэппитин сэрэйэр. Ыйыппытын да иһин тугу да этиэ суоҕун билэр. Аппырыыс уола ханна баарын билэрэ сатаммат. Биллэҕинэ ол сиргэ хайаан да атахтара бэйэлэрэ тиэрдиэхтэрэ, кинини батыһан ойуун абааһыта эмиэ онно тиийэ. Кэбиис, кэбис мин ахтыбытым, эрэйдэммитим туох буолуой? Оҕом, оҕокком эрэ тыыннаах сырыттын, баҕар миигин төрүт да умуннун, үчүгэйдик сылдьан истэ-истэ бүтэйдии үөрүөм, Аппырыыс итинник санаан бөҕөхсүйэр. Ол эрээри уолун көрүөн баҕарара бэрт, күүстээх ахтылҕан син биир дириҥ кутурҕан тэҥэ, Аппырыыс өр-өтөр сүрэҕэ ыалдьан оҕонньорун куттуур буолла. Сэттис Хабырыыс Хоборооһу аҕата илдьэ барыаҕыттан ыла Бүөр алааска бүгэн турар балаҕан уруккутунааҕар намтыырга, чуумпурарга дылы буолла. Хараанай эмээхсин хотонуттан таҕыста да саҥата суох сытан тахсар. Бээгэй ынахтара күнүс тиэргэҥҥэ тэскэллэн туран Хабырыыс Хобороос барбыт айанын суолун диэки олоотуур уонна санньыардык маҥырыыр. Ону истэ-истэ Хараанай эмээхсин бүтэҥитик ынчыктаан ылар. Хобороос Хабырыыс сурдьун сайыһан икки күн устата суорҕанынан бүрүнэн сытан ытаабыта, сурдьа бэлэхтээбит мас ынаҕын сыттыгын анныгар уктан утуйар. Сурдьун анал кытыйатын күнүс аайы сууйар, ийэтиниин лэппиэскэ иһиэтэхтэринэ Хабырыыс Хобороос өлүүтүн ол кытыйаҕа илдьэн уураллар, баҕар өтөр төннүө, кинилэр букатын умнуон сатаммат. Хобороос Хабырыыс кулубаҕа улаханнык өһөрө саныыр. Урут кулубаттан көннөрү толлор эрэ этэ, кулуба кинилэргэ хам Түм киирэн тахсара, хайаан да кэһиилээх кэлэрэ, аҕалбыт кэһиитин чэйи, саахары, бурдугу, сороҕор эмис эти саҥата суох остуолга үрдүгэр уурара, остуол үрдүгэр уурара. Сыгынньахтаммакка ороҥҥо олорон, Хабырыыс Хоборооһу аһыммыт дуу, ахтыбыт дуу хараҕынан чочумчу одуулаһара. Дириҥник үөһэ тыынаат, ыардык үктээт тахсан барара. Кини түөһүллэн тахсаатын кытта оҕолор кэһии үрдүгэр түһэллэрэ, кулуба тоҕо кинилэргэ куруук кэһии аҕалан ийэлэриттэн ыйыталлара да ийэлэрэ тугу да эппэт этэ. Кулуба кэһии аҕаларын куруук күүтэллэрэ, күннэрин-дьылларын кини тиһэх кэһиитин аҕалбыт күнүттэн ааҕаллара. Хобо кулубаны билигин да сэмээр күүтэн көрдө, баҕар сурдьун илдьэ кэлээрэй, эмиэ кэһии аҕалаарай, оо оччо үчүгэй да буолуох этэ, үөрүүтүгэр баһыйтаран кулуба тапталлаах урдьун былдьаан бара сылдьыбытын бырастыы гыныа этэ, кулуба оннугар Эмээхсинэ Аппырыыс киирэн тахсыбытыттан ыла кыыс да Хараанай да эрэллэрэ төрүт мэлийдэ. Кулуба уолун ким да билбэт сиригэр күрэппит буоллаҕа. Кини киһи күрэтээри күрэтэн хайаай? Хайыай? Ону орулуос кус курдук уһун көҕүллээх олус чобуо уонна аламаҕай Хабырыыс Хоборооһу көрөллөрө биллибэт. Бу иһин кулубаны хобо абааһы көрөр. Суостаах кулубаттан тулаайах кыысчаан тугунан өһүн ситиһиэй? Ийэтэ хотоҥҥо киирдэҕинэ кыыс иһин түгэҕэр саҥара оонньуур. Маҥнай утаа иһин түгэҕэр үлүгүнэйэр саҥаттан куттанара, испэр абааһы уйаланнаҕа дии санаан, арыт ханна да барыах-кэлиэх сирин булбата. Ол эрээри иһигэр туох да уох курдуга. Иһигэр абааһы хорхойо сылдьара буоллар сүгүн сытан бээт, хайаан да муоһунан дьөлүтэ кэйиэ сытыы тыҥыраҕынан батарыта кытаахтыа этэ. Иһэ ыалдьыбат, аччыктаатаҕына курулуйар эрэ. Кэнники Кыыс олох да кыһаллыбат буолбута, дьонтон уратытык саҥарар кыахтааҕа хата үчүгэйгэ дылы. Чуҥкуйдаҕына хос куолаһынан араас дьону үтүктэн саатыыр, ол эрээри хос куоластааҕын ийэтиттэн кистиир, биллэҕинэ бука сөбүлүө суоҕа, баҕар куттанан мэнэрийиэ. Ийэтэ хотонугар тилигирии сылдьан биирдэ балаҕаныгар эмискэ баар буола түстэ: «Тукаам, ити кими кытта кэпсэтэҕин?» Кими кытта кэпсэтиэхпин көрбөккүн дуо, соҕотохпун дии. Тыый, тугун дьиктитэй, атын киһи саҥата иһиллэр этэ дии. Үөр кэритиитэ эбитэ дуу. Хараана эмээхсин оһоҕун чанчыга өйүнэн тугу эрэ толкуйдаан турбахтаата. Онтон таҥараттан тугу эрэ көрдөһөн ботугуруу-ботугуруу кириэстэнэн сапсыммахтаан хотонугар киирдэ. Көр эрэ, мин бу идэбинэн дьоннору куттуһукпун ээ. Хобоос өйүгэр итинник санаа күлүм гынна. Ол санаатыттан күлэн сыһыгыраата, сурдьа баарыгар хаста даҕаны кинини куттаан турардаах. Дьиэбит иһигэр куруук оҕо саҥарар диэн сурдьа ол аайы ийэтигэр кэпсиирэ. Ийэлэрэ кинилэргэ хаһан эмэ сылдьара, эмээхситтэри кытта тугу эрэ сипсиһэр буолбута. Бүгүн сарсыардаттан ылаарда, Хобоос көлүйэтигэр ынаҕын уулатан таҕыста. Кыбыылаах окко тиэрэ түһэн сытан халлааны одууласта, халлаан холбуйбут үүт курдук тунаарар. Сурдьа баара буоллар, сасыһа дуу, мохсоҕоллоох кус буола дуу оонньуох этилэр. Онтон сиэттэрин сурдьун кытта хайдах оонньообуттарын, сурдьа туох көрдөөх саҥарбытын барытын өйдөөн кэллэ. Сурдьун көрүөн олус баҕарда. Баҕар кини кулубалаахха буолаарай, ийэтэ аҕалтардаҕа дии. Оо, сатаатар оонньуу сылдьарын көрдөр, кини куһаҕан таҥастаах тулаайах кыыстан аны бииргэ оонньуон баҕарбата биллэр. Чэ, хайдах да көрүстүн, сурдьун көрдөҕүнэ эрэ табыллыыһы. Балаҕаныгар киирэн ийэтин олооччутун кэттэ, бэйэтин киэнэ уллуҥа тэстэн хаалбыт, саҥа уллуҥҥа тириилэрэ суох. Ийэтэ хаһан эрэ тосту түспүт илиитин дьарҕата көбөн аны тирии имиппэт. Ийэтин былдьаһыктаах торбос сонун тойточчу кэттэ, эриэн ынах быатынан быакаччы курданан кэбистэ, кулун бэргэһэтин тууна баанна, хотонун иһигэр букунайа сылдьар ийэтигэр ханыылыырды ханналыырын эппэтэ, тиэргэниттэн орҕойугар ыллык устун уулуу киирэр торбос курдук тойторуйа турда. Аппырыыс эмээхсин таҥара күлүгүн иннигэр сөһүргэстээн туран үҥэр: «Айыы таҥара бу күн сиригэр оҕобун, Хабыыччаны, кытта муҥ сатаатар биирдэ көрүһүннэр, оҕобун биирдэ сыллаан ылан баран эн сырдык саарыстабаҕар аттаннахпына даҕаны санаам быһаҕас буолуо суоҕа этэ. Төрүөҕүттэн биирдэ да түөспэр сыһыары кууһа иликпин дии сэгэрим сыыһын, атын дьоллоох ийэлэр оҕолорун ийэ курдук бэйэлэрэ Аппырыыс хараҕын уута бүөлээн муннукка килбэчийэр ылтаһын таҥара туманнырда, күөгэлдьийдэ, сүүһүнэн сөрүүн муостаны даҕайан бокулуоннаата, олоппостон ыараханнык тайанан турда. Сүрэҕэ бүллүгүрээн, түөһүн харбаммытынан саалаҕа киирэр аан кырыытыгар тардыллыбыт ыскамыайкаҕа олордо. Таһырдьа ким эрэ чуучугураан кэлэн күүлэҕэ тэпсэҥнээтэ, чочумча буолаат ааны тарбыыр тыас иһилиннэ. Түргэн диэн моойторуктаах хара ыттара иччитин кытта сарсыарда быраабаҕа барсыбыта тэһийбэккэ эргиллэн кэллэҕэ дуу, Тыас эмиэ куучугураамахтаата уонна дьиэ аана оргууй аһылынна. Торбос сонноох, торбос ыстааннаах уол дуу, кыыс дуу толло-толло нэһиилэ кыбыллан киирдэ. Хотуну көрөөт, чугурус гынна, чоху көхсүгэр майгылыы хара харахтара тоҕо эрэ дьиибэлээхтик килбэчиэһээт эмиэ оттомноохтук көрдүлэр, кулун бэргэһэтин быкпыт баттаҕын уһун сүүмэҕиттэн сылыктаатахха кыыс быһыылаах. Хотуой, бу хайаларын оҕотунаҕын? Кыыс Тоҥмут олооччутун сынтаҕар тумсун одууласта муннун кытарбыт харатынан туора отунна: «Тыый, тыла уоххун дуо?» «Хоруй суох. Маанытык таҥыннарбыт, сууйбут-тараабыт киһи үчүгэйкээн тоҕо буолуох эбит» диэн Аппырыыс санаан аһарда, ол эрээри кыыс ууну омурдубут курдук тугу да саҥарбатыттан кыйахана санаата. Сүрэх ыарыһах буолуоҕуттан кыраттан да кыйаханар. Бачча кыратыттан өсөһөн кэпсэппэт буолла. Киниэхэ бу, бу тугун былдьаппыт оҕонуй? Баҕайылар бары даҕаны наар аанньаҕыт, киһини да кытта сатаан кэпсэппэккит. Кыысчаан хараҕа өһүөннээхтик килбэчийдэ, тугу да саҥарбата. Тоҕо саҥарбаккын, аатыҥ кимий? Тоҕо кэллиҥ? Хотун ыххайардыы ыйытта да кыыс айаҕын атыах быһыыта биллибэт. Эмискэ дьиэ иһигэр уол оҕо саҥата чоргуйа түстэ. Ордьонумаан ойуун абааһыта бу кыыстыын кииристин. Аппырыыс сытыы чыпчахайынан иэнигэр курбуулаппыттыы ходьох гынна, дьиэтин иһин эргиччи көрдө. Киммин диигиний, ким, ким саҥараҕын? Абааһы саҥарабын, хотун сирэй үүт үрүмэтинии саһара кубарыйда, уоһа көҕөрөн барда, сүрэҕин харбанаат суон түүтэ түҥнэри аспыт курдук муостаҕа сууллан түстэ. Хобоос часкыйаат көхсүнэн ааны аста балаҕанын диэки тэбиннэ. Ылдьаана диэн уҥа хараҕа эргэлээх эдэр дьахтар хотунун дьулайын имэрийэ киирээччи. Ылдьаана илиитэ чэпчэки дьулайбын имэрийдэҕинэ төбөм ыарыыта мүлүрүйэргэ дылы гынар диэн Аппырыыс Ылдьаанаҕа махтанааччы. Ылдьаана хотунун абырыыр киһи быһыытынан хотун Хотунунуун бииргэ чэйдэһэр, ону-маны бэриһиннэрэр, онон хамначчыт дьахталлар дааҕар барыларынааҕар ордуктук туттар. Кинилэри арыт мөҥүтэлээн, дьарыйталаан да ылар. Хотунум күүттэҕэ диэн Ылдьаана сити кэмҥэ үрүҥ дьиэҕэ тахсаары тиэтэйэ-саарайа былаатын баана турара. Хотуна муоста охто сытарын көрөн Ылдьаана тугу да гынан булбакка хотунун аттыгар дугдуҥнуу турда, хотуна кэмниэ кэнэҕэс аҥаан хараҕын халтаһата үмүрүҥнээтэ, онтон иччитэ суоҕунан Ылдьаана үрдүнэн өлбөөрүччү одуулаата, хараҕын уота хайа сахха омуллан хаалбыт. Ордьонумаан, абааһы, хотун бөлүөстүгэстик үлүгүнэйдээн алыс гынна. Хотунуом, Ордьонумаан ойуун абааһыта сиэтэ, хатаннык часкыйбытынан кыыс таһырдьа ойдо. Ахсыс. Эмээхсинин көмүөҕүттэн ыла тойон киһи үс хостоох дьиэтигэр соҕотох, киэһэ быраабаттан кэлэн баран сис туттан төбөтүн нөрүтэн, хостон хоско төттөрү-таары хаамыталыыр, хара кырааскалаах араамалаах кэргэнин хаартыскатын иннигэр тохтуур, сүгүннэрэн кэллэҕин сыл иккиэн куоракка судаарыскай ыһыыкка хаартыскаҕа түспүттэрэ. Оччолорго иккиэн эдэр да эбиттэр. Аппырыыс көрү-нары таптыыр сытыы-хотуу дьахтар этэ. Ыһыахтарга эһиэкэй этэр идэлээҕэ. Тойон киһи ону сөбүлээбэтэ. Кинээс кэргэнэ ааттаах дьахтар дуоспурунуҥ суох диэн мөҥөрө. Аппырыыс лыҥкыначчы күлэн эрэ кэбиһэрэ. Киэһэ сайылыкка эдэр ыччаттар мустаннар түһүлгэни тэрийдэллэр эрэ кини онно ким хайа иннинэ баар буолара. Сотору чугдаархай куолаһа ыраахтан эҥээрийэрэ, ону истэ-истэ оччолорго эдэр кинээс тойон киһи төбөтүн быһа илгистэрэ. Аппырыыс кэлин аһыыга баттатан майгыта-эһигиритэ тосту уларыйбыта, саҥата-иҥэтэ суох күлүк курдук сүөдэҥнии сылдьар идэлэммитэ. Араас иччиттэн абааһыттан олус куттанар буолбута. Тойон киһи кэргэнин хаартыскатын өр одуулуур, сүүһүн дьураалара дириҥээн, харааран бараллар. Уйарҕаабыппын ким эрэ көрүөҕэ диэн дьиксиммиттии тулатын көрбөхтүүр, сымнаабыт сирэйэ эмиэ дьэбин уоһар. Бу быыбарга кулуба буолуоҕуттан ыла кини куруук тугу эрэ улахан улаханы дьаһайа быһаара сылдьар киһилии дьиппиэрдик, нүһэрдик туттар идэлэннэ. Аны хас да быыбарга кулуба солотун тута сылдьар кытаанах санаалаах. Кулуба төттөрү-таары хаамыталаан тиҥилэҕин тыаһа лиһиргиир, аан дьиэҕэ муннукка таҥара холоругун иннигэр тохтуур. Христос сыыйыллаҕас сөмүйэтин чочутан кинини сирдээҕи ахсаана суох айыылартан харалартан сэрэтэр. Тойон киһи таҥараны соччо итэҕэйбэт, ол кини кистэлэҥэ. Дьон көрөрүгэр улаханнык итэҕэйэр курдук туттар, Таҥараны итэҕэйбэтэ төрүөттээх. Элбэх айыылаах, харалаах көтөрдөр үгүстэрэ кимнээҕэр үчүгэйдик дьоллоохтук олороллор, үрдүк чыыны-хааны ылаллар, баай дьон барылара хараҥа айыылаахтар. Айыыны оҥорботоххуна ким кими эмэ баттаабатаххына, албыннаабатаххына хайдах байыаххыный? Айыылаах киһини таҥара баара буоллар байытыа, барҕардыа, албан ааттыа, чыынныа-хаанныа суох этэ. Хата ол оннугар тойон киһи ол-бу иччиттэн-абааһыттан дьиксинэр. Абааһылара диэн харахтыы илик да буоллар куттанар. Ол иһин да соҕотох уолун ойуун абааһытыттан күрэтэ сырыттаҕа. Өстөөҕө Ордьонумаан ойуун чахчы уолаттарын сиэбититтэн астыммакка аны эмээхсини сиэбитэ буолуо дуо? Хайдах гынан ити улуу дьаалыны умса ууруой? Кинини кыайдар бииринэн урукку өһүн-сааһын ситиһиэ этэ, иккиһинэн бар дьон киниттэн кулубаттан толлоро чаҕыйара оччоҕо өссө улаатыа этэ. Ойууну кытта сирэй көрүстэҕинэ хайдах буолуой? Баҕар табылыннаҕына кини сымыйатын албынын саралаарай? Тойон киһи муус устар ый ортотугар чаҕылхай сарсыарда ойуун олорор ыырыгар аттанна. Быйыл дьыл хойутаары гынна, баччааҥҥа диэри улахан ириэрии буола илик. Сыарҕа хаара лөглөччү турар, халтараан суолга тэбиэһирэн көмүс ураанньык сиэлэн дьалкыһытар. Ойуун олоҕор чугаһаан баран тойон киһи тириппит атын тохтотто, сыарҕатыгар тиэйэ сылдьар ат дьааһыгыттан үс бытыылка арыгыны хостоон ылла, суолтан чугас чаҕылҕан тырыыҥкалаабыт тиитин төрдүгэр ол бытыылкаларын хаарга көмтө. Этиҥ түспүт маһыттан бары абааһы куттанар. Ордьонумаан да ойуун абааһылара тыытыахтара суоҕа. Ол турдаҕына үрдүнэн хара суор суксуйан көтөн ааста, иччилээхтик хааҕырҕаата, кулуба этэ халаста. Күтүр абааһыта ыырын аттыгар чуҥнуу сылдьара дуу, кулуба дьиибэлээри оҥостубутун көрөн ааста. Баран Ордьонумаан ойууҥҥа тыллыы охсуо. Ыас хара ат иччитин санаатын таайбыттыы барылаччы тыбыырда, атын барахсан тугу эрэ сөбүлээбэтэ, өйдөөх сылгы мээнэҕэ тыбыырбат, ойуун аат ойуун, аны моһуоктаарай, эрдэтинэ төннүбүт ордуга дуу. Кулуба саараҥныы саныы-саныы атын хабыалатта, хоонньуттан иһит аҥаара арыгыны хостоон, куолаҕыттан ыйырбахтаата, аһыырҕатан төбөтүн быһа илгиһиннэ, кураанах бытыылкаланы киэр элиттэ, ата хабыалаан бүтүөр диэри холуочуйа оҕуста. Улуус кулубата буолан баран ханнык эрэ дьадаҥы ойуунтан куттанара сүрэ бэрт, киэптээтэҕинэ сатанар. Хаһааҥҥы Хасааҥка сыарҕатыгар олороот атын муоһатын тардыалаата, ааттаах ат хантараҥнаата, өрө тураары ходьороҥноото, тыбыыран ылаат иннин диэки сиэлэн дьигиһиттэ. Ойуун да буоллар балаҕана атын дьадаҥылар балаҕаннарыттан туох да атына суох эбит, арай тиэргэнин ортотугар үүммүт үс салаалаах аарыма тииккэ томороон эмэгэттэр барыһаллар. Кубарыйбыт сылгы төбөлөрүн көмүскэлэрэ чөҥөрүһэллэр, мутукка иилиллэн туран ыраахтан Кэлбит айанньыты атыҥырыырдыы чыпчылыйбакка кыҥастаһаллар. Далга аҕыйах сүөһү хааллан турар, үтүктүспүт курдук ыҥырыа эргэннэр. Ураанньыктаах хоҥоруулаах чоккуруос харахтаах хара элэмэс ат моонньун хоҥкунатаат чуордук кистээтэ. Күтүр. Миинэр мигэтэ даҕаны сылгыттан ураты өҥнөөх талалаах буолан түһэн дии саныы-саныы кулуба атын өксөкү төбөлөөх сэргэҕэ баайда, ким эрэ көрсө тахсаарай диэн бэргэһэтин эҥээрин илбиммитэ атыгар от быраҕан биэрбитэ буолан тэлгэһэҕэ тэпсэҥнээмэхтээтэ, ким да биллибэтэ. Арай түөрт харахтаах хара ыт ньылбыйа үөмэн кэлэн кулуба бөрө саҥыйаҕын тэллэҕин сытырҕалаата, ырдьыгынаабакка аһыытын килэттэ. Кулуба ыты чоттоон көрдө. Ыт куттаммакка кулубаны тымныытык уун утары одуулаан турбахтаата, муннун сынтаарыҥныы-сынтаарыҥната туора хааман ньылбаҥнаата. Ыта да ыттан атын. Кулуба кыйахана саныы-саныы халҕаны тэлэйэ баттаата, умсаах кус курдук хараҕын дьүккэттэ, араҕас эмээхсин хоруолаах үтэһэтин олгуйга оргуйа турар сыалаах эти буккуйар, оҕонньор уот иннигэр сыгынньах көхсүн сырайа олорор, сүнньүн үүтүн аннынан чаччыгыныар сымыытын саҕа күөх чуоҕур мэҥнээх эбит. Киһи киирдэ диэн саҥарбатылар, кынчарыйан да көрбөтүлэр. Ыаллар кэпсээҥҥит Саҥа-иҥэ һоох, кулуба хоруй күүппэккэ наҕыллык сыгынньахтаммытынан барда. Мааны кулуба кэлбититтэн уолуйбут, кыбыстыбыт чинчилэрэ көстүбэт оҕонньордоох эмээхсин буолан биэрдилэр. Оҕонньор киэҥ баҕайытык айаҕын атан дьааһыйда, кэмниэ кэлэҕэс кулуба диэки хайыста. Атыҥ үчүгэй аҕай сылгы эбит, аара биирдэ хабыалаттыҥ дии. Тойон киһи иэнэ тымныйталаан ылла, күтүр билэ охсубут. Көрөн олорбут буоллаҕа дуу, тугуй? Тугу да Тугу да хардарбакка уҥар-оҥо баран олордо, дьиэлээхтэр эмиэ им-дьим бардылар. Кырдьаҕас күнүстэри эт сиир эбиккин дуу, кулуба сукуна иһэлиэччигин сиэбиттэн синньигэс үрүҥ көмүс кыабакалаах Павел Бюро чаһыытын хостоон көрө-көрө таах олоруохтааҕар ыйытта. Кулуба тойон ыалдьыттыы иһэрин истэн баран кураанах күөһү тоҥсуйа көрсүөхпүт дуо? Ордьунумаан ойуун киэр хайыһаат сөҥөдүйдэ. Мин эйиэхэ илдьит ыыппатаҕым эбээт. Миэхэ сураҕы-садьыгы таһааччылар, иннибэр-кэннибэр күлүкүччүһэ көтөөччүлэр элбэхтэр. Кулуба аара кини үрдүнэн көтөн ааспыт суору саныы түстэ, ойуун абааһыта эбитэ буоллаҕа. Эмиэ этэ халаста. Эмээхсин кулубалаахпын диэн кынчайан да көрбөт, муннунан да айаҕынан да тыыммат. Дулҕа төбөтүгэр булҕайан олорор баҕаны санатар төгүрүк остуолга тилир-талыр туттан мас кытыйаҕа этии хотордо, бэйэтэ быыс кэннигэр киирэн хаалла. Бу дьиккэр дьиибэлээн, туох эрэ кыыл этинэн аһатаары гыммыта буолаарай диэн саныы-саныы кулуба кытыйалаах эттиэкэ эрэммэтэхтии көрүтэлээтэ. Кулуба тойон мин айыым аһын аһаа эрэ, ойуун олоппоһун остуолга тыастаахтык сыҕарыттам. Айыы аһа буоллаҕына хаамына, эн эрэ сиири сатыаҥ дуо, мин эмиэ сиири сатааччыбын. Кулуба эҕэлээх тылларын ойуун истибэтэх курдук тутунна, кулуба хоноччу туттан олорбохтоото. Таһырдьа сырҕаҕар ат дьааһыгар кыра кэһиилээх этим, киллэр эрэ, тойон киһи үөннээхтик мичээрдээтэ. Ойуун кинини тыбыс-тымныынан үп-үрүҥүнэн уун утары одуулаата, кулуба балачча утары көрөн олорбохтоото, төбөтө итии-итии ыараан барда, тулуйбакка киэр хайыста. Кулуба тойон кыралары күлүү-элэк оҥосторгун олус төһөбүлүүбүн. Бытыылкаларгын аара хаарга тамнаабыттаабытыҥ хан кэннэ хантан кэлиэхтэрэй? Кулуба чинэх гынна. Бу күтүр барытын билэр эбит киһи дуу, абааһы дуу? Эрдэтинэ аһаабакка, хайаабакка тахсан барбыта ордук буолаарай? Ол эрээри бачча кэлэн баран дугдуруй да оҕус. Кулуба куттаммытын биллэримээри остуолу оҕуста. Сибилигин арыгыларбын остуол үөһэ бааргын көтүппэтэххинэ сирэйгин эттиэм. Орйунумаан ойуун онуоха тугу да хардарбата, онтон көхсүн этиппэхтээн оһох иннигэр аргы маска кууран турар тоҕус муостаах дүҥүрүн ылан кулгааҕар сыһыара тутан тугу эрэ иһиллээмэхтээтэ, остуол аттыгар кэлэн дүҥүрүн былаайаҕынан дарр гына оҕуста, эмискэ остуол үөһэ хантан да кэлбитэ биллибэккэ биир бытыыкка арыгы кылбас гына түстэ, кулуба остуол аттыгар олорон хонос гынна, суруктуун-бичиктиин кини бытыылката дьэ буолар да эбит. Аһын саҕатынан тымныы көлөһүн бачыгыраата, ойуун дүҥүрүн иккиһин дар гына оҕуста, иккис ытыылка остуолга баар буолла. Кулуба тойон сөп буоллуҥ дуо? Кулуба биир бытыылканы ылан эргим-ургум тутта, таһырдьаттан хаар анныттан көтүтүллүбүт бытыылка диэтэххэ тоҕо эрэ халаас төттөрү уурда, боруобалаан көрүллүө, ойуун дүҥүрүн имэрийбэхтээтэ, төттөрү уурда, дабар бааҕытын дьэ кэттэ остуолугар чугаһаата. Кырдьаҕас бу аспытын туохха куттан Ойуун хаҥас диэки алтахтаан баран икки чохоолу аҕалла, кулуба арыгытын кутуталаата, саҥата суох иккиэн хантатан кэбистилэр. Син арыгы амтаннаахха дылы, ойуун били күрэх муҥхатыгар дьулайга анньыммыт быһаҕынан этин сиирини үчүгэйдик көрүөххэ баар, хайаан да туора албастаах быһах буолуохтаах. Ойуун быһаҕын хостоору түнэ тэрбэһэн сототун хаһынна, быһаҕын кыыныттан быктаран иһэн кулуба хараҕын араарбакка кэтиирин көрөн төттөрү укта. Туран хаҥас диэки маадьаҥнаата, көннөрү мас уктаах быһаччыны аҕалла. «Ити быһаххын харыстыыгын дуу?» Бэйдиэ туттааччым суох. Ойуун ити тылларыттан кулуба олус абарда. Кыыһырдаҕына буоларын курдук соҕотоҕун көхсүн тарбанна сототун көхсүн тарбанна. Ойон туран ойууну кулгаах тааска сырбатыан баҕарда суох бу ыар нүһэр оҕонньорго кини хайдах да кыайан илиитин көтөҕүө суох. Киниэхэ кутун-сүрүн баттатар эбит, арааһа куттанар быһыылаах. Тобуга биллэр-биллибэттик ибигириир. Ойуун кулуба тугу саныырын өтө таайан олорордуу тымныытык сонньуйда. Кулуба ону көрөн кистии баттыы сатыы олорбут абата саҕатата дьэ төлө биэрдэ. Мин алта оҕобун эн сиэбитиҥ дуо, дьиккээр? Ойуун ымыр да гыммата сыалаах этиэ эрийэ-эрийэ холкутук сии олордо. Харалыт онно маҥалайын туолбакка эмээхсиммин эмиэ сиэбитиҥ буолуо, кулуба ойон турда. Кулуба тойон эйиэхэ сиэтээри соруйан сыалаах эти буһарбытым. Сыаны сөбүлүүр инигин. Ойуун сүр холкутук саҥарбытыттан кулуба уота-күөһэ муллан хаалла, олоппоһугар төттөрү нукус гынна. Ойуун кини курдук кыыһыран үөхсэн этиһэн барбыта буоллар, арааһа үлтү сынньыах этэ. Ол да буоллар бу илэ абааһы оҕонньордуун хайдах тугу тулуйан бииргэ аһыа суох. Туос албын. Албынныыр албынныырга дылы сиэмэх. Сиир сииргэ дылы хата ити эккин сиэ. Сыалаах ээ. Сыа баҕас туох буруйдааҕый? Ойуун холку тылларыттан кулуба хайдах да буолуон булбата этэ сиргэ хаһыйан түһэриэн, эти сиргэ хаһыйан түһэриэн сүрэ бэрт, ас аатаас остуолга сыҕарыччы анньаат туран тахсан таҥнан хачымахтаста. Аара моһуоктуон да сэрэн диэн төлө биэрээт ааны тыастаатах хайа быраҕан таһырдьа тилир гынна. Ордьонумаан ойуун наҕыллык этин сиэн бүтэрдэ, сыа буолбут быһыччатын этэрбэһин сототугар туора-маары хотунна уонна иэҕэс гынаат тоҕо баран күлэн баһыгыраата. Эмээхсинэ ымайбытынан быыстан тахсан остуолга олордо. Остуолга арыгылаах бытыылкалар баар буола сылдьыбыт сыттара да суоҕа. Тохсус. Тойон киһи ис киирбэҕэ суох хаҕыс тыыннаах балаҕантан тэйэр ааты охсоору суһаллык сиэллэрдэ, били бытыылкаларын кистээбит бэлиэ тиитигэр тиийэн муоһатын чиккэччи тарта, сыарҕатыттан түспэккэ эрэ тиит төрдүн одууласта көмпүт хаарын чөмөҕө тыытыллыбатахха дылы. Бэйэтин суолуттан атын суол эмиэ көстүбэт. Тииккэ сулбу хааман тиийэн хаары хаһыйбахтаабыта кытта арыгылаах бытыылкалара кылбас гыннылар, кулуба хаарга эрчимнээхтик силлээтэ. Ол иһин да хантан көтүтүөхтээхтиэй, эмиэ харахпын баайбыт эбит. Ити аата абааһыта суох адьарай эбит. Бэйи мин эйигин Кулуба бытыылкаларын кууһан аҕалан ат дьааһыгар төттөрү укта, атын төттөрү эргилиннэрээт ойуун олоҕун диэки айаннатта. Ат төннүөн баҕарбат быһыылаах баһын быһа илгистэр, тыбыырар, абааһыны кытта да аахсан, баҕар куһаҕаннык куһаҕаны сатыа. Инньэ дии санаат кулуба атын төттөрү эргилиннэрдэ, ат үөрбүттүү кулгааҕын сөрөҥнөтөөт, улгумнук сиэрин хабылыннарда. Балачча кэтит икки кырыыны ааһаат атын тохтотто, биир иһит арыгытыттан балачча көҕүрэттэ, уоһун туора-маары хоттумахтаата, сис туттан кирэҥ суолу устун төттөрү-таары хаамыталаата. Синэ биир Ойуун ыырын диэки атын эргилиннэрээт дохсуннук айаннатта. Ойуун тиэргэнигэр киирбэккэ кулуба атын көнтөһүн күрүө аанын балаҕаныгар сөрүү тардаат балаҕаҥҥа батыччахтаан тиийдэ. Күрүө иһигэр били күрдьүгэс эриэн сүөһүлэр чуучугураспыттар, ыт да мэлийбит балаҕан аанын харса суохтук тэлэһийэ баттаабыта. Ким да суох, быыс кэнниттэн хараҕын дьүккэтэ араҕас эмээхсин быган көрөөт төттөрү түстэ. Симии оһох сүрэҕэлдьээбит курдук таһыргыы умайар. Тойон киһи холумтаны толору кураанах хардаҕаһы хаалаата, оһох үөрэ-көтө умайан бачыгыраата. Аргы маска сытар дүҥүрү сулбу тардан ылла, дүҥүр иҥиэттэр курдук лүһүгүрээтэ, кычыгыламмыт курдук кыаһааннара чалыгыраамахтаатылар, кулуба ким эрэ кэлэн илиибиттэн харбыа диэн өрөһүспүттүү дүҥүрү умайа турар оһоххо бырахта. Күөх төлөн иҥсэлээхтик кууһан ылла, бааһын хаҕылаппыт киһи сирэйин курдук дүҥүр сирэйэ түрдэҥнээтэ, кулуба сэтэрээбиттии куһаҕаннык мичээрдээтэ, көхөҕө ыйанан турар ойуун кумутун харбаан ылла, тыытыма диирдии тымныы кыаһааннара уйалаах кырбыйдыы таҥкынастылар, тимир өксөкү этэ тардыбыттыы дьигиһийбэхтээтэ, көтөн хаалыахтыы илибирээтэ, тойон киһи иэнэ кэдэҥнии-кэдэҥнии ойуун таҥаһын уокка симтэ, илиитин хаарыйтаран оһох чанчыгар Өйөннөрүллүбүт үөттүрэҕи ылан кыр өстөөҕүн абааһылара иҥэ сылдьар кырыыстаах малларын кэйиэлээтэ. Ыыстыйбыт сарыыны Төлөн түрүтэ тыыппыт Төлөн түрүтэ туппахтаата, килэбэчигэс күһүөҥэ өлөн эрэр киһи сирэйинии көҕөрө харааран барда. Кулуба кэннигэр уйатын суллартарбыт суор курдук ким эрэ кыланна. Тойон киһи ийэни кэдэрис гына гынаат эргиллэ биэрбит ойуун эмээхсинэ чоппуусканы кытаахтаары түһэн эрэр элиэлиир куура хаппыт икки илиитин тарбахтарын саратан, баттаҕа арбайан кини үрдүгэр түһэн эрэр эбит. Хаххан курдук апараҕаһынан төгүрүччү көрбүтэ олус дьулаан. Илиэһи кыыһа эйигин баҕас диэн кулуба бардьыгынаата эмээхсини баттаҕын аһыттан ылан хотон аанын диэки состо. Халҕаны тэлэйэ тардаат эмээхсини хотон иһигэр умса аста уонна ааны талкынан тирээбиллээтэ. Кулуба оһох уотун үөт түрэҕинэн булкуйда, уот омуннаахтык өрүтэ ыһыахтанна, ойуун дүҥүрүн иитэ умайан күлүбүрээтэ. Өһүк саҕах таҥас диэн ойууттар уостарынан ааттанар ойуун кыырар таҥаһа кумута куйааска аҕылыы олорор хотой оҕотун курдук күллэҥниир. Эмискэ оһох иһигэр туох эрэ пас гынна, кулуба кэннинэн чиккэлээт таһырдьа ойдо. Атын эргилиннэрэн иһэн муоһатынан быһа биэрдэ, хаһан да маннык атаҕастамматах ат өрө ходьоһоруйа түһээт тоҥуу хаар устун ойуолаан субуллуҥнаата. Атын нэһиилэ суолга киллэрэн баран кулуба кэннин хайыһан көрдө, оһох үөлэһинэн хап-хара буруо куттаммыт тииҥ кутуругун курдук өрө хоройон олорор хорум эбит. Ол буруону сүөһүлэрин ойбоҥу уулатан тахсан иһэр Ордьонумаан ойуун эмиэ көрдө, ахсым айаннаах ат туйаҕын тыаһа айан суолун устун чыбыйарын дьиксинэ иһиттэ, куйаҕата тоҕо эрэ күүрдэ, «Оо, соруум» диэн үөгүлээт өттүгүн охсунна, балаҕанын диэки сүүрэн кыаһалыктанна, бөтүөхтэс буола аҕылаабытынан балаҕан иһигэр күөдэллэнэн киирдэ. Балаҕанын иһэ сандааран олорор, дүҥүрэ, ата уонна кумута өһүк саҕах таҥаһы мэлигирдэр. Уот диэки өҥүргэс курдугунан көртө сэрэйбит курдук, умайан бүтэн эрээхтииллэр эбит. Кини олоҕун дьалыҥнаах аргыстара. Оҕонньор үөһүн таттаран үөгүлээтэ, түлүктээх илиитинэн төлөһөнү төлөнү харбыалаата, кытарбыт тимирдэрдээх көхсө уонна эҥээрдэрэ умайан бүппүт кумуугута күлүбүрэйэ умайа сылдьар икки сиэҕинэн быыһаа-абыраа диэбиттии оҕонньор уоттуйбут сарыы ыстааныгар сөрөннө. Хоргун сыа иҥэн Саһарымтыйан саһарымтыйбыт сарыы ыстаан умайан күлүбүрээтэ, сукуйан соролообут түүтэ сырдьыгыныы-сырдьыгыныы эмиэ күүдэпчилэннэ, ону ол диэбэккэ оҕонньор аны хоруорбут дүҥүрүн иитин харбаата уонна муостаҕа охтон түстэ. Кэһиэхтээхтик үөгүлүү-үөгүлүү үҥкүрүйдэ, тэбиэлэннэ, кэҥэрдии сыта балаҕанын иһин тунуйда, ойуун хонноҕун анныттан көхсүттэн ыстаанын бууттарыттан кыһыл төлөннөр тыймыыттыы быгыаластылар, оҕонньор дүҥүрүн иитин элээмэтин ыһыктыбакка Орулаабытынан таһырдьа аттаан таҕыста, тэһитэ сиэспит хара күрдьүккэ батары түстэ. Тойон киһи сир ортотугар атын харбалатаары тохтоото, били аһа сылдьыбыт бытыылкатыттан кураанахтаата, аччыга таайан хараҕа ирим-дьирим буолан барда, кутурар-туойар аҥардаах алааһын диэки сиэллэрэн дьалкыһытта. Бэлиэр хараҥарда, оһох уоттаах күнүн хараарбыт тэлгэһэҕэ тарҕата ыспыттыы хараҥа халлааҥҥа сулустар чоҕулустулар, халыҥ сиһи ааһаатын кытта алааһа толоруллубут үүттээх мас кытыйалыы тунааран көһүннэ. Хамначчыттар хара дьиэлэрин үөлэһиттэн хойуу кыым үөрэ-көтө өрүтэ ыһыахтанар. Кини ханна эмэ ыраатта айаннаатаҕына хамначчыттара үөрсээччилэр. Оттон мааны дьиэтэ соҕотоҕун санаарҕаан барыйан турар. Кулуба уйадыйда. Эмээхсинэ тыыннааҕа кини дьиэтин түннүктэрэ кыһыҥҥы киэһэлэргэ айантан эргиллэн истэҕинэ бу сыыр үрдүттэн сандааран көстөллөрө үчүгэй да этэ. Элэккэйдик, сайаҕастык кинини ыраахтан ыҥыраллара. Билигин кулуба атын тохтотто, сыарҕатыттан түһэн сыыр үрдүгэр үрдүттэн дьиэтин одуулаан турда. Хаарга умса түһэн оҕолуу саҥа таһааран ытыах санаата кэллэ. Тугун дьиибэтэй доҕоор, эмээхсиним кэнниттэн ол дойдуга аттанаары гыннаҕым дуу, кини таҥаралыаҕыттан бэттэх уйан буоллум буолан хааллым. Кини таҥаралыаҕыттан бэттэх уйан буолан хааллым. Бокуонньугум эрэйдээх дириҥ баҕайы тыбыс-тымныы ииҥҥэ соҕотоҕун сытаахтаатаҕа. Кулуба итинник санаан эмээхсинэ көмүллэ сытар тумуһаҕын диэки атын салайда. Бу тумуһах үрдүгэр кини аймах көмүллэ сыталлар. Тимир эрэһиэҥкэлээх, чугун билиитэлээх, кырааскалаах баараҕай уҥуохтар. Кинилэр билигин да улуутуйбуттуу дьиппиэрэн тураллар. Аппырыыс бокуонньук уҥуоҕа эргитиллэ илик. Кини Бөҕө Байбал уҥуоҕун кытта сэргэстэһиннэрэ көмпүттэр. Бөҕө Байбал 21-дээҕэр кинээс буолбут. Күүстээх-уохтаах, бардам дохсун, этэргэ дылы, уол оҕо уон уһуктааҕа эбитэ үһү. Мохсоҕол уонна Көтүппэт диэн икки хамначчыт. атын арыалдьыт оҥосто сылдьан ыраах улуустарынан урбачыйан көрүн-нары хаартыны, арыгыны батара үһү. Хаартыга сүүйтэрдэҕинэ батан кэбиһэр идэлээх, арыгыны истэҕинэ хайаан да охсуһууну тардар адьынаттаах эбит. Тэтиэнэх харса суох буолан үксүгэр аҥаардастыы кырбыыра үһү. Ол эрээри кинини да кыайааччылар арыт түбэһэллэрэ үһү. Оччоҕо Мохсоҕол диэн чиэппэр күүстээх хамначчытын ыҥыран ылар үһү. Мохсоҕол ханнык да киһини биирдэ эрэ далайар дииллэр. Охсуспут киһитэ ааттаах ат үрдүгэр түһэн куоттаҕына көтүппэт диэн хамначчыта баар буола түһэрэ үһү. Ол эридьэҥтэн куоппут куоппут иһиллибэтэҕэ дэһэллэр. Бөҕө Байбал аата-суола ыраах сиринэн тарҕаабыт. Ол сылдьан эмискэ ыалдьан охтубут. Ол баҕар иирээннээх олоҕун содула буолуо. Өлөрүгэр хамначчытын Мохсоҕолу ыҥыттаран ылбыт. Дьэ доҕоруом, хамначчытым Мохсоҕол өлөр күн тэрээтэ быһыылаах бу орто дойдуга атыттар курдук уу чуумпутук сыыгынаан олорботохпуттан үөрэ саныыбын. Дьиҥнээх уол оҕо быһыытынан үтүөнү, мөкүнү барытын билэн айдааннаахтык, долгутуулаахтык олорон аастым. Арай биир хомолтолоох барабын. Бөҕө Байбал сымыһаҕын быһыта ырбахтаан, саҥата суох ытаан, санна бүгүллэҥнээн, түөһэ үллэҥнээн барбыт. Мохсоҕол ыксаабыт, ыксаамына өлөн эрэр киһи ытыыра туохтааҕар да ынырык буоллаҕа. Тойонуом, туох хом санаалааххын иһитинэн абараа. Өлөн эрэр кинээс хамначчытын өһүөннээхтик одуулаабыт. Элбэх улуус ааттаахтарын кытта күөн көрсөн барыларын кыайбытым, арай эйигин хамначчыппын биирдэ да биирдэ да охторбокко, күн сириттэн күрэнэн эрэрбиттэн олус хомойобун. Онон өллөрбүн даҕаны эйигин кытта аны биирдэ тустар санаалаахпын. Эдэр кинээс итинник хом санаалаах сытан өлбүт. Тойонун кэриэс тылын Мохсоҕол өйүттэн санаатыттан арахсан биэрбэтэх. Биирдэ үс күннээх түүн утуйбакка олоҥхо истэн баран, күһүҥҥү хараҥа киэһэ балаҕаныгар төннөн испит. Кинээс уҥуоҕун аннынан этэ тарда-тарда ааһан истэҕинэ сыыр үрдүттэн хара бэкир киһи сүүрэн барыгылдьыйан түспүт да кинини икки харатыттан харбаабыт. Тустар быһыынан эрчимнээхтик быраҕаттаабытынан барбыт омуннааҕынан хайаан да оҕуннаҕына хайаан да өлүөхтээҕин саныы биэрбит, Мохсоҕол быһаҕынан били баҕайыны хонноҕун анныгар саайбыт. Анарааҥҥыта куһаҕаны часкыарга дылы гынаат төттөрү ыстаммыт, онтон бэттээ Бөҕө Байбал Бөҕө Байбал уҥуоҕун аннынан киэһэ ааспаттар. Кулуба ити күүркэтиилээх сэһэни санаан этин сааһа аһыллан ыла-ыла атыттан түһэн сыыры дабайда. Сыыр сирэйэ онон-манан хараарбыт, Аппырыыс бокуонньук иинин саҥа буоругар синньигэс маһы батара аспыттар, ону киэр элитээри тойон киһи харбаан ылла. Оо, ол иһин да Аппырыыс эрэйдээх тайах маһа эбит. Өлүөн аҕай иннинэ бу тайах маска тирээннэмээхтээн ханна эрэ бара сылдьыбыт сурахтааҕа. Тойон киһи тайах маска сүүһүнэн тирэннэ, бүтэгинтик ынчыктаата. Онус Быйыл хаас хойутаан кэллэ. Дьыл эрдэлиэх курдук муус устар хаҥатыгар ириэрэн иһэн, туохтан эрэ санаата алдьанан, халлаан эмискэ хатаабыта. Кэм да санаата көнөн биэрбэккэ, былытыра, күүдэҥнирэ, тыалыра кууһура туран, Ньукуолун күн харыстан ордук хаар ньимси түһэн кэбистэ. Өҥ дьыл буолсу диэн кырдьаҕастар үөрүстүлэр. Дьэ, тыын таҕыста быһыылаах, халлаан көннө. Хаарын биир күн ириэрэн кэбистэ, кыһын устата иһийэн сыппыт алаастар күөрэгэй ырыатынан ыы-быччары туоллулар. Ол ырыа чараас өстүөкүлэ долгуннара халлаан саҕаҕар лыҥкыр гына охсулла, дьүһүрүйэ-дьүһүрүйэ төттөрү, дьүрүһүйэ-дьүрүһүйэ төттөрү тэйэргэ дылылар. Хатан дьыбарга тыыннарын эрэ мананан тураахтаабыт мастар көһүйбүт лабааларын имитэн-хомутан үҥкүүлээн тэйэн барыахтыы биирдэ лаглас гына түстүлэр. Налыы садырыын уутугар төгүрүк көлүччэлэргэ айаннаан иһэр көтөр кынаттаах бииһэ күнүстэри түһэн сынньанар, аһыыр, дьэрэкээн куорсуннарын чэгиэн лааҕа кэрэтик да килбэчийэр, ыҥырсан, айхаллаһан, мөккүһэн дуу көбдьүөрэр, умайыктанар саҥалара истиэххэ сонуна үчүгэйэ бэрт. Бу кэмҥэ оҕолуун улаханныын таһырдьаттан дьиэҕэ киириэхтэрин баҕарбаттар. Арай Ордьонумаан ойуун кыараҕас балаҕан уорастыйбыт им-дьимигэр соҕотоҕун өлөөрү сытар. Төлөҥҥө түрүгэ түрүтэ сиэппит этин бааһа Сырҕаран, ириҥэрэн күн-түүн күүһэ эстэн иһэр. Амырыын ыарыы кини сүрэҕин аччык бөрөлүү сытыы тииһинэн көмүллүүр да, оҕонньор баччааҥҥа диэри ынчыктаан көрө илик. Арай арыт иҥсэлээхтик өрүтэ уһууталаат, дьалыннаахтык суостаахтык кутуран дьигиһитэр. Ити баҕар ынчыктыыр дьүһүнэ буолуо. Иччитэ кутурарын иһиттэҕинэ түөрт харахтаах харата тиэргэн ортотугар чолоччу туттан олорон улуйар, онно түгэҕэ суох дириҥ санаарҕабыл иһиллэр. Эриллэҕэс муостаах ыҥырыа эриэн ынахтар сиргэнэн сырсан күлүкүчүһэллэр, буору хаһа-хаһа оҕустуу мөҥүрүүллэр. Ити куһаҕан бит. Чоккуруос харахтаах ураанньыктаах ат таныытын хаһыҥыратар. Икки хараҕын дьүккэтэ уоһах курдук араҕас эмээхсин балаҕантан Иһиллэхтэнэн тахсан ол-бу диэки одуулаат төттөрү түһэр. Дьоннор куттанан ойууҥҥа сылдьыахтарынааҕар кини балаҕанын ырааҕынан тумнан ааһаллар. Оо, дьоннор эрэйдээхтэр акаарыларын, кэнэннэрин сөҕөбүн биирдэ ойуун инньэ диэн сөҥөдүйээт эмискэ тоҕо баран күллэ, устунан кутуран дьалыһытан барда. Кинини кирдээх сирэйдээбит, дьайдаах санаалаабыт ынырык абааһыларын кыраата, аан дойду амарах иччитэ кинини иккиһин төрөтөрүгэр ытаан-соҥоон көрдөстө. Оччоҕо күн санаалаах айыы киһитэ буолан иккиһин атыннык ыраастык, киһилии олоруох буолан андаҕайда. Эмээхсин сүөгэй ытыы олорон кыпчыйбыт туос чабычаҕын тоҕо түһэрдэ. Онно кыһаммакка оҕонньоро кутурарын истэ-истэ саҥата суох ытаан кэтэҕэ титирэстии олордо. Бу сарсыарда Ордьунумаан Ойуун эмээхсинин ыҥырда, киниттэн ириҥэ сыта ыардык сабыта оҕуста: «Эмээхсин, мутукча тылынна дуо?» «Тыллан эрэр, бэҕэһээ сылаас ардах түспүтэ». «Ээ, тыллыбыт буоллаҕа, дьэ оччоҕо сарсын күн кытара тахсыыта бу дойдуттан айанныыбын. Хоолдьугабар ити аппын ытыгылаар, илин-кэлин Биригэлдьиһээччилэрим кинини бэркэ өһөбүлүүр сүөһүлэр этэ. Аҕыйах да буоллар аймахтардаах этим. Өлүккэ суор-тураах мустааччы, кинилэри ыҥыртаа, кэриэспин этиэм. Киэһэтигэр ойуун балаҕаныгар чугас аймахтара уонча киһи муһуннулар. Ырааҕынан уруута тээллэриис эмиэ баар. Барылара дьадаҥы, кыра-хара дьон кэҥсик аҕатын уустара. Өлөн эрэр ойуунтан толлоллор, чаҕыйаллар. Уордаах кулубаны кытта хатыһарын иһин сэмээр кинини ытыктыыллара, халыҥ хаххаларын курдук саныыллара. Төһө да сиэмэх ойуун аатырдар, биир босхоҥ буолан сытар кыыһы үтүөрдүбүттээҕэ, өмүрэх буолан эрэр дьахтары муус өлүөр оҥорбуттааҕа, хааны боборо, уҥан ыалдьааччыларга көмөлөөҕө эмиэ биллэрэ. Арай эрэйин төлөбүрүгэр олус элбэҕи көрдүүрэ. Ким да кинини утары көрбөт этэ, куттанан аатын да ааттаабаттара, кырдьаҕас диэн сэрэнэн сибигинэйэ былаан ааттыыллара. Тээллэриис биир кистэлэҥ эрэл санаалаах кэлбитэ. Кини былыргы кылааттары көрдөөн буларыгар, баҕар улуу ойуун туох эмэ ап-хомуһун кистэлэҥин киниэхэ өлөрүгэр этэн биэрээри. Этиэн да сөп, Этэрэ киниэхэ улахан буолбатах. Баҕар, кыаммат-түгэммэт уонна элбэх оҕолоох эрэйдээҕи аһыныа, хайа уонна оттон ырааҕынан да буоллар уруута буоллаҕа дии. Биирдэ баран эттэххэ, абын хомуһунун кимиэхэ да хаалларбакка бэйэтин кытта хараҥа ииҥҥэ илдьэ барара туох туһалааҕый? Манна чугаһаан эрэ, ойуун мөлтөөн эрэ куолаһынан ыҥырда. Бырастыылаһа кэлбит дьон чугуруҥнаһа-чугуруҥнаһа өлөн эрээччи оронугар чугаһаатылар. Ойуун кинилэри тимир курдугунан тымныытык батары одуулаата, онуоха сорохтор умса көрдүлэр, сорохтор кэннилэрин диэки сыҕарыҥнастылар. Мин бу күн ириттэн күрэнэр кэмим күлүгүрэ үүннэ. Бөлүүн ийэ кыылым соҕотох харахтаах буур таба бүтэһик төгүл мин ыырбар кэлэ сырытта. Миэхэ сүгүрүйээт хараҕыттан хааннаах симэһин таммалыы-таммалыы тус хоту быыратта турда. Мин тоҥус эмэгэттээх этим, онон аймахтарыгар айаннаатаҕа. Кэннин хайыһан көрбөтө. Бука мин удьуорбуттан аны улуу ойуун төрөөбөтө буолуо. Ыар тыыным тахсан биэрбэккэ уордаах хатааһынынан дьааһыйан, хаардаах самыырынан силбиэтэнэн эһигини да эрэйдээтим, бэйэм да эрэйдэнним. Миигин иттэннэри көмөөйөҕүт, умса көмөөрүҥ. Иттэннэри көмнөххүтүнэ иэдээн буолуо. Аймахпын уруубун барытын эһиэм. Мин киһи тыыным тахсарыгар үс чороччу улааппыт уол оҕону үктэллэнэн барыахтаах этим. Ону Ону эһигини аһынаммын чэпчэкитик көтөҕүллэн эрэбин. Ойуун инньэ диэт аймахтарын диэки көрөн ылла. Кырдьаҕаспыт инньэ эрэ диэ, биһигини эстэн эрэр эрэйдээхтэрэ аһын, аймахтарыттан саамай аҕалара, моонньугар сутурук саҕа оҕонньор кыыкынаата. Ойуун иҥсэлээхтик айаҕынан салгыны эҕирийэн ылаат салгыы эттэ. Уҥуохпун былыр, маҥнай кэрэх ыйаабыт тоҕус салаалаах ытык тиитим аттыгар тутаарыҥ, Дүҥүрүм уонна кыырар таҥаһым тимирдэрин сыттыгым анныгар укта сытабын. Ону барытын тымтайга хаалаан баран бэйэбин кытта бииргэ көмөөрүҥ. Санаабын таппатаххытына элбэх, өлүү-сүтүү көтөллөөх, аан холорук аргыстаах айыы сириттэн арахсыам. Миигин тойон киһи эрэппэккэ иһиэтэ, кини да тэлгэһэтигэр күөх чэчир силигилиирэ биллибэт. Киирбит дьону ыт курдук лоҥкуначчы үрэ сытан өлүөхтүн. Мин кырыыспын хайаан да тиэрдээриҥ. Тиэрпэтэххитинэ бэйэҕитигэр сааллы. Бу орто дойду олоҕор уот кураан уу-сут ааҥныыра ыраахтан буолбатах. Кыһалҕа муҥа ааҥнаары гыннаҕына хаан урууларым чардааппын миинэн олорон үс салаалаах кыһыл талаҕынан таһыйа-таһыйа миигиттэн көрдөһөөрүн ааттаһаарыҥ, оччоҕо көмөлөөх, ымыылаах кырдьаҕас буолуом. Ойуун эппитин курдук сарсыарда күн кытара тахсыыта дьабыныгар көппүтэ. Сэргэтигэр кэҕэ кэлэн олорбута уонна тоҥхоҥнуу-тоҥхоҥнуу чуордук кукууктаабыта дэһэллэр. Улуу ойуун санаатын табаары ыйан биэрбит ытык тиитин анныгар умса көмпүттэрэ. Суон дүлүҥүнэн чардаат уҥуоҕа охсубуттара, ол тула ураҕастара анньыталаан томороон эмэгэттэри саайталаабыттара. Абын хомуһунун кистэлэҥин миэхэ быктараахтаабакка бараахтаата, хаста да ыйытаары оҥостон көрбүтүм да, тылым айахпар хам сыстан хаалбыт курдуга диэн тэлэ тээллэриис хомолтотун ыкса ыалларыгар кэпсиир сураҕа иһиллибитэ. Тойон киһи ойуун сэттээх кырыһын истээт, дьикти баҕайытык күл да күл буолбута. 11 Арыт аҕыйах хонук иһигэр киһи майгыта биллэ уларыйар. Хобо урут күлэн-салан ыллаан-туойан чаҕаарар бэйэтэ билигин күнү быһа саҥата суох сылдьар. Дьонтон барытыттан куттаммыт дьиксиммит курдук туттар. Киниттэн тугу эмэ ыйыттахтарына хоруйдаабат, сибилигин куотан хаалыахтыы сүүһүн аннынан одуулаһар. Түүн утуйа сытан тугу эрэ үлүгүнэйэр, арыт үөгүлээн уһуктар. Хараанай эмээхсин онтон мунчаарар. Ойууну саҥардан көрүөн иһин чугаһынан аны үчүгэй ойуун суох, соболоҥун да хантан уйунуой? Биирдэ сарсыарда чэйдии олорон Хараанай кыыһын төбөтүн имэрийдэ. Һыччыай, бөөлүүн ити эмиэ тоҕо час киэн уһугуннун? Атын кэм эбитэ буоллар кыыһа тугу да хоруйдуо суох этэ, оттон билигин ийэтэ төбөтүн сымнаҕастык имэрийбититтэн аһыммыт, истиҥ куолаһыттан уйадыйда, кистэлэҥин барытын кэпсиэн баҕарда. Ийээ, түһээтэхпинэ кулуба эмээхсинэ мин хабарҕабын хайа тута сатыыр. Тыҥырахтара үүнэн хаалбыттар. Мин мүччү туттаран киниттэн куотабын. Кини аҕылыы-аҕылыы миэхэ сөмүйэтин чочоҥнотор. Сөмүйэтим утук курдук куура хатан хаалбыт. Тыый, ол эйиэхэ тоҕо өһүөрэрий? Ийээ, кини өлбүтүгэр мин буруйдаахпын. Татат, айыы даҕаны, ол хайдах? Мин кинини хоруйан куттаабытым. Тугу-тугу лахсыйаҕын? Эйигиттэн маҥай аллаахтан хайдах ытык хотун куттаный? Эн эмиэ куттаныаҥ, мин испэр абааһы баар. Татат-татат, абааһы баар даа. Испэр абааһы. Испэр абааһы. Саҥарыма, хатана кыыһа. Хараанай эмээхсин кыыһын айаҕын саба тутта. Ким эрэ истэн иэдээн тахсыа диэбиттии, аһаҕас аан диэки куттаммыттыы көрүтэлээтэ. Итини кимиэхэ эрэ кэпсиэҥ да сэрэн. Сиэхтэрэ. Кыыһын кулгааҕыттан илгиэлээтэ. Кыыс итини эрэ күүппэтэҕэ, улаханнык хомойдо, хоргутта, күөрчэхтээх кытыйатын киэр анньаат таһырдьа ыстанна. Хараанай эмээхсин тарбахтарын мускунна. Ити оҕо кырдьыга этэрэ буолуо дуо, абааһы моһуоктаатаҕа, буолдьархайы, айыым таҥарам, сордоохтор аһын хараһый, харааран хаалбыт эргэ таҥаратын диэки хайыһаат кэриэстэннэ. Ол эрээри таҥаратыгар соччо эрэммэт. Балаҕанын кэтэҕинээҕи ойуурга этиҥ охсон булгуруппут тиитэ охто сытар, ол тиит тырыыҥкатын киллэрэн чыыппаннаата, тыымпы тымтыгы уматан баран балаҕанын муннуктарын орон аннын, оһох кэннин, хотонун аанын туора-маары кириэстии далбаатаата, «Алыас, алыас» диэн хайа хатанарынан дорҕоонноохтук саҥарда. Абааһыны үүрбүт курдук сананна, балаҕанын иһэ кэҥээбиккэ, сырдаабыкка дылы буолла. Онтон да астыммакка аппырыыс хотун уҥуоҕар бара сылдьарга сананна. Кыракый туос мэһэмээҥҥэ арыы оҕото кэһиилэнэн, хотуна көмүллэн сытар тумуһаҕар куттана-куттана тиийдэ. Хотуҥҥа уҥуох тутаары саҥа бэрэбинэлэри иинин аттыгар чөмөхтөөбүттэр. Хараанай сөһүргэстээн иин боругар сүүһүн даҕайа-даҕайа бокулуоннаата. «Хотунуум, мин эйигин хоргутуннарбытым суоҕа, Соҕотох уолчааҥҥын бэйэм оҕобунааҕар күндүтүк санаан ииппитим, үрдүк таҥара да туоһу буолуо, ити акаары кыыһым мэнигэр тэптэрэн сыыһатык быһыыламмыт буоллаҕына, баалаама. Арыылаах мэһэмээнин кириэс мас туорайыгар ыйаат дьэ уоскуйан дьиэлээтэ. Хобо Күннүгүлээн балаҕаныгар көстүбэт буолла. Ханна үтэн хааларын ийэтэ ыйытан көрөр да кыыһа тугу да хоруйдаабат. Эмээхсин абаран кыыһын илдьирийбит өрбөх курунан сиискэ мииннэртээтэ. Кыыһа уоһун хам ытырда ытаабата бэл айаккалаабата. Эмээхсин өрбөх курун төлө ыһыктан кэбистэ, хата бэйэтэ айаккалыы-айаккалыы оронугар үҥүөхтээн тиийэн ытынан кэбистэ. Хобо ол түүн балаҕаныгар хоммото. Тээллэриис тимир хойгуо сүгэн дөлүһүөн өтөҕөр баран иһэр. Сайыҥҥы түүн сөрүүнэ, чэбдигэ тоҕо бэрдэй, бырдах хойдо илик, онон маннык түүннэргэ тээллэриис кытта кырдьыбыт кыдьыга батарбакка кылаат көрдөөн өтөхтөрү кэрийэр. Кини айан суолларын батыспат, кыра ыллыктарынан сылдьарын ордорор. Айан суолунан иһэр дьон кинини көрсүөхтэрин сөп, көрүстэллэр эрэ хайаан да хаадьылаабакка ааһыахтара суоҕа, соруйан дьоһуннаахтык баҕайытык туттан ыйытыахтара турдаҕа. Тээллэриис, атаһым, хайа муҥун халыҥ соҕус кылааты таба тайаҥныҥ ини, үөлээннэҕим этиҥ дии, миигин умнаайаҕын, инньэ диэн бэлэстэрин тарбыахтара буоллаҕа. Күлэн эриҥ, уол оҕо дьоллоох, баҕар биир эмэ кылааты тээллэриис түбэһэ хаамыа, дьэ оччоҕо кинини күлбүт акаарыларга сэнээбиттии туттан биирдии манньыты быраҕан биэриэ. Төһөлөөх эрэ кыбысталлар. Тээллэриис итинник ханаат муннун анныгар киҥинэйэн ыллаата, ырыабыт да дьиибэ наһыай, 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 Наһыыба. Бу туой хоһооно тылларын бэйэтэ да билбэт. Кини баран иһэр өтөҕөр Дөлүһүөн диэн атыыһыт олорбута. Кини элбэх манньыаттааҕа биллэр этэ. Биирдэ эмэ итирдэҕинэ манньыатым үс оҕус хабаҕа буолла диэн киһиргэнэрэ үһү. Өлбүтүн кэннэ ону ким да туһамматаҕа, туһаныах аһыах бурайыах уола кыыһа да суох этэ. Аҥаа хараҕа уох эмээхсинэ кини кэннигэр хаалан өр кыыкынаабатаҕа. Онон үс оҕус хабаҕа манньыат салгыҥҥа суураллыбыт үһүө. Ийэ буор хотун харайан сыттаҕа, тээллэриис иллэрээ түүн өтөх тулатынааҕы бэлиэ сирдэри чүччэйбитэ да туһа тахсыбатаҕа. Бу түүн оһох холумтанын сүргэйэ. Дөлүһүөн атыыһыт дэлэ ньуолбар киһи буолбатах этэ. Кылаатын ким да үөйбэтэх, ахтыбатах сиригэр кистээбитэ биллэр. Бэйи туох тахсаар, тэллэрис да булугас сытыы өйдөөх барахсан, дөлүһүөн атыыһыт иччитэх балаҕана күлүгүрэн көһүннэ. Ойуур хаҕатынааҕы ампаары тээллэриис өҥөйөн көрдө, омуһаҕа көҥүрүттэ иһиҥнибит, омуһах түгэҕэр хайдыбыт эргэ чороон буорга буккуллан, түүнүгүрэн сытар. Манна баҕас туох кылаата кэллэҕэй? Холумтаны, холумтаны үчүгэй аҕайдык, бабат! Тиэргэн ортотугар быраҕыллыбыт бурҕалдьыттан иҥнэн сирэйинэн хоруйа сыста. Бай, үчүгэй аҕай бурҕалдьы эбит ээ. Тоҕо баччааҥҥа диэри ким даҕаны кыбынан барбатаҕа буолла. Дьоннор харамнар да сороҕор үгүскэ кыһамматтар. Бэйи сып гыннаран барыллыа. Тыы ити балаҕан иһигэр икки оҕо кэпсэтэр дии. Мунан сырыттахтара дуу? Чахчы оҕолор хаҥырсаллар. Хабыас, ыалдьыттыы кэлиэҥ дуу? Туох кэһиилээххин? Кэпсээн үчүгэй, кэһиибин солко булаата аҕаллым. Оо, сурдьум эрэйдээҕиэхэйбиин, эйигин ахтыбытым да ахтыбытым. Эдьиэй, хобо, мин эмиэ охтон оҥоорум буолла. Бу эрэйдээхтэри биирдэрэ уол оҕо саҥата, иккиһэ кыыс оҕо куолаһыгар дылы. Бэйи-бэйи кимнээҕи билиэххэ. Тээллэриис түннүгүнэн өҥөйдө. Эргэ оһох холумтаныгар арбайбыт баттахтаах, тырыттыбыт ырбаахылаах, атах сыгынньах кыыс олорор, Хобороос Хабырыыс иннигэр сүөһү бэрбээкэйдэрин кэккэлэппит, куобах сыҥаҕын уҥуоҕун туппут, кинини ат гына оонньуур быһыылаах, ат бөтөрөҥнөөн өкчөрөҥнүүрүн үтүгүннэрэр, ханнык уол оҕону кытта кэпсэтэрий, балаҕан иһигэр киниттэн ураты ким да суох буолбаат, ол эрээри уол оҕо чуорт саҥата иһиллиннэ: «Эдьиэй, эн миигин кэлиэ диэн күүппүтүҥ дуо?» Күн аайы күүтэбин, күүтэ сатаан-сатаан баран кистээн ытыыбын, күнүс эйигин кытта оонньообут сирдэрбэр сирдэрбин көрүйэбин. Бу балаҕаҥҥа биһиги дьэдьэннии сылдьан арыт сөрүүкүүр этибит дии, ол иһин бу балаҕаҥҥа түүн соҕотоҕун оонньуубун. Тоҕо түүн оонньуугун? Күнүс дьон көрүөхтэрэ, сүгүн оонньотуохтара суоҕа. Куттаммаккын дуо? Тоҕо куттаныабый, эн баар буолбаккын дуо? Кыысчаан тоҕо эрэ хараҕын уутун сотунна, уол оҕо саҥата эмиэ иһилиннэ. Эдьиийим эрэйдээх, дьүдэйэн хаалбыккын дии. Тэһийбэтим бэрт, соҕотохпун, аны эн миигиттэн ханна да барыма. Сөп-сөп, эдьиий. Мин эһигини кытта аны куруук бииргэ олоруом. Хобоос, этэрбэһиҥ суох буолан атах сыгынньах сылдьар эбиккин. Атаххын кумаар сиирэ буолуо. Эйиэхэ мин кэһиибин өссө саарыы, сарыы этэрбэс аҕаллым. Хобоо тыһын таһынна. Иэхэйдии, сарыы этэрбэһи хаһан да кэтиликпин. Маны кэтэн баран хаамтахпына, үгүс оҕолор ымсыыра көрүөхтэрэ. Соруйан дьоҥҥо көрдөрөөрү быйыл сайын ыһыахха барыам. Хайа хабыас, ийэҕит тугу эмиэ аҕаллыҥ да? Ийэбит эрэйдээх тугу да уһуох. Ийэм муҥнаах умнуом дуо, киниэхэ ырбаахы таҥаһа аҕаллым. Тойон киһи миигин ииттэрэн-ииттэрэн баран ийэм сордооххо сатаатар ырбаахы таҥаһын биэрбэтэҕэ дии. Иэхэйдиин, ийэбит үөрүө да үөрүө, эйигин аһыйан аҥаара эрэ хаалла, туох эмэ үчүгэйи аһаатахпытына эн өлүүгүн хайаан да хаалларар, мин аччыктаатахпына оннук кистээн сиэн кэбиһэбин. Хобо күлэн бычыгыратар, быычыгыраата, төбөтүн кыҥначчы туттан тугу эрэ өйдөөбүттүү олорбохтоото уонна санньыардык эттэ: «Эн иитиэх уол буолларгын ийэм үнүрүүн миэхэ кэпсээбитэ, мин итэҕэйбэтэҕим, Кырдьыгы биллэххинэ, санаам бөҕөхсүйүө, хабыаһы наһаа күүстээхтик ахтыбат буолуоҥ диэхтиир. Тоҕо ахтыбат буолуомуй? Мин син биир эйигин таптыыбын, наһаа да наһаа ахтабын, кыыс хараҕын уутун кирдээх Харытынан туора уһутунна, тээллэрии сэрэнэн кэннинэн хаамта, ойуур диэки буута быстарынан ыстанна. Сарсыныгар күнүс тээллэриис Хараанай эмээхсиҥҥэ тэҥнээн кэллэ, эмээхсин соҕотоҕун аанын модьоҕотугар олороохтуур, икки тоҥолоҕунан ньилбэктэрин ньилбэктэригэр өйөммүт умса көрбүт, туох эрэ ыараханы толкуйдаахтыыра дуу, тээллэриис дьиэҕэ киирбэккэ сэргэҕэ өйөнөн туран саҥата суох хамсатын оборбохтоото, синньигэс бурууну икки таныытынан үрэн кэбиһэ-кэбиһэ ыраах баҕайы силлээн унаарытта. Ол силэ ханна баран түһэрин олус кыһанан одууласпыта буолла. Кэмниэ кэнэҕэс тииһин быыһынан тыастаахтык чыыр гыннарда уонна иэҕэҥнээн ылаат дьэ саҥарда: «Эмээхсиэн, бүгүн үчүгэй да күн буолбут, ээх диэ». Эмээхсин итэҕэйбэтэхтии халлааны хантайан көрдө, тугу да саҥарбата. «Эмээхсиэн, мин эйиэхэ биир суолу кэпсээри кэлбитим» тээллэри сүрдээҕи-кэптээҕи кэпсиэхтии туттубутуттан эмээхсин тылыттан матан, кинини өрө мыҥаан олордо. Тээллэриис кэпсиэм дуу, кэпсээмиэм дуу диэбиттии саараҥнаата. «Эмээхсиэн, кыыһыҥ этэҥҥэ сылдьар дуо?» «Этэҥҥэ буолумуна, ол кинини тоҕо?» «Ээ, бэйэм таах, оо, дьэ буолар да эбит. Кэпсиэх буоллаххына, киһилии кэпсээ. Бэйи тохтоо, тылым да тахсыбат, ээх диэ. Кыыһыҥ быһыыта-таһаата уруккутун курдук дуо?» Уруккута буолбатах, оҕом уларыйан хаалла. Дьиэтигэр кута-сүрэ тохтообот, бөөлүүн эмиэ ханна эрэ сүтэн хаалан куттаата. Көрдүү бараары турдахпына хата бэйэтэ сарсыарданан тиийэн кэлтэ. Хоспоххо утуйаһа таахтыыр. Хайыай? Дьиэлээх эмээхсин уонна ыалдьыт бэйэ-бэйэлэрин кэтэһиспиттии балачча тугу да хаҥарбатылар. Тээллэрии сумуллубут хамсатын оборон собурҕатара иһиллэр. Сөлүүдэ түннүк туос аттаҕаһыныгар кыбыллыбыт сахсырҕа дыыгыныыр, балаҕан үрдүгэр уйа туттубут сылгы чыычааҕа чырыптыыр. Киһи оннугу-манныгы көрөр-билэр даҕаны, ээх диэ, дьаһалынным доҕоор, тээллэри улаханнык саллыбытын бигэргэтэн баһын быһа илгиһиннэ, Хараанай хайа муҥун тулуйбата кыйаханан үөгүлээтэ. Ол туохтан саллыбыккын ыаспайдыыгын? Эн оҕоҕуттан. Мин соҕотох оҕом ол эйигин туох ааттааххын быһа үктээтэ? Эс доҕор, ол миигин туохпун быһа үктүө буоллаҕай? Оччоҕо Бөөлүүн төлүһүөн атыыһыт өтөҕөр соҕотоҕун оонньуу олорорун көрдүм. Оҕотох диибин да иккиэлэр этэ, эчи тылым да тахсыбыт. Ол кимниин көстүбэти кытта ини хаҥатын үстүүбүтүм. Бэйэтин көрбөтөҕүм. Бабат-татат, абааны кытта даа, көстүбэти кытта даа, Хараанай эмээхсин икки ньилбээн охсуммутун ойон турда, өмүрэн ыһыллан иһэн, устунан мэнэрийэн барда. Ордьонумаан ойуун абааһыта уоннаах мэник уол оҕо буолан кубулунан атах сыгынньах акаары кыыс оҕону кучуйан иччитэх балаҕан иһигэр илэ оонньуур идэлэним ха-ха-ха Эмээхсин иэрийэ күлэн иһэн уу баһар оргуһуоҕу сулбу тардан ылаат тээллэр иһи кууллаата. Тээллэри ис хамсалаах илиитин тоһуйан биэрэн хамсатын туруйа сотото умнаһын тосту оҕустаран кэбистэ ону аһыйар түгэнэ суох атахха биллэрдэ эмээхсин мэнэрийэр саҥата иһиллибэт эрэ буолбутун кэннэ сүүрэрин тохтотто. Хамсатын дьэ аһыйан кэтэҕин тарбын хаарыан хамсам чуочаллан үчүгэй да умнастаҕа этэ аны миэхэ туруйа сотото көстөрө биллибэт ханнык акаары туруйа харалдьыкка аһыы сылдьан мин туһахпар иккиһин иҥнэр үһү ол эрээри уол оҕо дьоллоох кыһанан туһах ииттэххэ иҥиниминэ ханна бараахтыай хаһыытыыры баҕас туох сиэтэҕэй ээх диэ онтон дьэ көхсө кэҥээтэ бүгүн киэһэ ханнык өтөххө баран кылаат көрдүөхтээҕин саныы турда Хараанай эмээхсин кыыһа илэ абааһы буолбут түүн иччитэх балаҕаҥҥа абааһы оҕотун кытта оонньуур үһү диэн сурах алаастан алааска тилийэ көттө. Ыаллар оҕолору хобоону ыраахтан көрөөт атахха биллэрэллэр, хорсун соҕустара тэйиччи туран «Абааһы эрдээх кыыс, абааһы көссүүтэ» диэн үөгүлэһэллэр. Кыыс өһүргэнэн маҥнай утаа күнү быһа ытыыр этэ кэнники ытаабат буола ол оннугар оҕолуу нарын сүрэҕэр дьоннорго барыларыгар кырыктаах өс саас хараҥа төлөнө күөдьүйэн барда. Тугу эмэ ыйыттахтарына кыйаханан киэр хайыһар. «Эй, абааһы буол булбут баҕайыта хайыай бэйэтэ эмиэ абааһы буоллаа» диэн оҕолуун улаханныын кинини абааһы көрөр буоллулар. Үгүстэр кинини киһиэхэ аахпаттар. Аҕыйах хонук иһигэр дьоннор киһиэхэ сыһыаннара итинник уларыйа охсоро охсор буоллаҕа дуу, дьонтон абаран кыысчаан бэйэтин туһунан ынырык кэпсээни тарҕатта. Мин атын киһи хараҕар көстүбэт оҕо доҕордоохпун, кинилиин түүн аайы эргэ өтөхтөрү, былыргы киһи уҥуохтарын кэрийэ сылдьан оонньуубут. Оонньуурдарбыт тарбыйах төбөтүн уҥуоҕа, кэрэх сүөһүтүн уҥуоҕун кырамтата, тиит туораахтара буолаллар. Аччыктаатахпына ол оҕо ытыһын салатар, ытыһа хап-хара, ытыһын салаатахпына тото-хана аһаабыт курдук саныыбын. Илиитэ ынах тылын курдук хатыылаах уонна тыбыс-тымныы, сирэйэ кырдьаҕас оҕонньор сирэйин курдук бүтүннүү мыры-мыры чыыстаҕас, сарсыарда күн тахсыан аҕай иннинэ киһи уҥуоҕун кэргэнин төрдүнэн киирэн хаалар, миигин атаҕастыыр оҕолор барыларын сиэтэлиэх буолар. Ити кэпсээни истэ-истэ ыал оҕолоро иччитэх өтөхтөөх сиргэ ынах хомуйа барбат буоллулар, түүн ол-бу тыастан куттанан өргө диэри утуйбакка сыталлар, дьахталлар оҕолоро наһаа мэниктээтэҕинэ «Хараанай эмээхсин кыыһыгар дылы илэ абааһы буолаары гынныҥ даа» диэн халаатаһаллар. Оҕолор бэйэ-бэйэлэрин абааһы кыыс иһэр диэн куттууллар. Бүөр алааска ким да сылдьыбат буолла, маны ыраланан мэлдьи ытаан ньолҕоруйар тахсар эбиккин, ыраҥ туолан абыраммыт эмээхсин хараҕын уута дьэ куурара буолуо. Хараанай эмээхсин бээгэй ынаҕын күрүө намыһахтыы мөҕөр, мөҕөр. Оччоҕо ыар санаата аралдьыйарга дылы буолар. Кыыстара буруйдаахтыы кулгааҕын ньылыҥнатар кыыстара иччитин диэки сүрдээх сэҥээрдик уулааҕынан-хаардаҕынан унаарыччы көрбөхтүүр эһигини эрэйгэ тэппит мин баарбын диирдик ынчыктаан ылар ийэлээх кыыс истинник кэпсэтэр доҕордоро арай ити уй курдук истээх кып-кылгас атахтаах бэйэкэй ынах ити кинини таптаан мөхпүтэ буолаллар сарсыарда аайы кини иэдэһин моонньун имэрийэллэр хараанай эмээхсин ынаҕын кулгааҕар амарахтыыр сибигинэйэр чэ кыыстарым аһыы бараахтаа Хотун бэйэлээх ыраатайаҕын, күнүскү түөттүүргэ хотолдьуйан кэлээр бука диэн ыанньыйаар дуу, иитэрбит-аһатарбыт эн эрэ дии. Бээгэй ынах ити да дьүһүннээх буоллар биир ыал кэскилэ, эрэлэ буоларын өйдүүр курдук туттар, бэйэтин ытыктанардыы холкутук наскыйа хааман мэччийэ барар, тамыйаҕа кутуругун хоротон өрүтэ ыстаҥалыыр, туос томторуга туллаҥалыыр, ийэтэ мэник-мэнигийээни амарахтык мөҥөрдүү ыҥыранар, Куһаҕан ынах оҕото сэмэйдик куутааҕар чуумпутук туттаһарыт диэн муударайдык сүбэлээхтиир быһыылаах. Ойуур саҕатыгар маталдьыйан тиийээт кэннин хайыһан көрөр, иччилэрэ ийэлээх кыыс тиэргэннэрин ортотугар чарапчыланан одуулуу туралларын көрөөт маҥырыыр: «Ээ, эрэйдээхтэрим сыыһа, тураахтыыгыт дуу, айманымаҥ, эчи сүрүн баҕаһын, өтөр ыанньыйан төннүөм буоллаҕа» диир кини ити аата. Хобоон аҕа туох диэбитин өйдүү охсон улаханнык ыалдьыбыттыы кубарыйбыт сирэйэ сылаанньыйа сырдаан ылар, мичээрдиирин умнубута өр буолбут эмээхсин харахтара эмиэ мичээрдииргэ дылылар. Ынахтара күнүс тото-хана аһаан, ноотолдьуйан кэллэҕинэ күндү ыалдьыт кэлбитинии улахан үөрүү. Хотуммут иһин булуммут, чээчис-чээчис лаппа ыанньыйбыт, сэгэрбит баар буолан ыал буолан сыыгынан олороохтоотохпут дии. Ити аламаҕай тыллары истэ-истэ ынахтара кыыһырбыта буолан муоһунан силбиэтэнэ. Биһигини иитэргиттэн кыыһыран улахан саҕа буолаҕын дуо? Көр эрэ маны эмээхсин ытыһынан кыыстараны самыыга охсор. Иччилэрин куттаабытыттан туохтан туох да тахсыа суоҕун билэн ынах өттүгүн саланар, урукку холкутугар наҕылыгар түһэр. Хобо хонуу саҥардыы быкпыт сибэккилэрин хомуйан бастыҥа өрөр уонна ынаҕын муоһугар иилэн кэбиһэр. Кыыстара махтанан хатыылаах тылынан кыыһы төбөтүн салыыр, ынахтара баарыгар ийэлээх кыыс тулаайахсыйбаттар, хата элбэх кэргэннээх ыал курдук күө-дьаа дьоннор. Биир күнүс ынахтара түөттүүрүгэр кэлбэтэ. Сатана кыыһа тэскэйэ сытыйан олус тотон сүрэҕэлдьээн кэлбэтини моҥкуурдаабыт барахсан ханна эрэ күлүк сири булан кыһалҕата суох кэбинэ сыттаҕа бэйи кэлиэҥ суоҕа оттон диэн мөҥүттэ-мөҥүттэ киэһээҥҥи диэри күүтэн көрдүлэр. Киэһээҥҥи түөттүүр ааста ынахтара биллибэтэ. Иккиэн сотору-сотору тиэргэҥҥэ тахсан ынахтара кэлиэхтээх сирин диэки чарапчыланан одуулууллар. Ийээ, мин ынахпын көрдүү бардым. Бардаххына сатаныыһы, көстүбэт сүөтэ туох эрэ буолла. Хобо ыллык устун сүүрэн тэлэмээттэннэ, кыыһын күтэ таарыйа эмээхсин ону-маны гынан көрдө да, санаата ынаҕыттан арахсыбат. Дириҥник өрүтэ тыыммахтаата, тайаҕын ылан ыллык устун кыыһын утары бараахтаата. Кыыһа тигээйиттэн куотардыы ыллык устун арай бу сүүрэн элэстэнэн иһэр эбит. Сирэйэ саҥа түспүт хаһыҥныы куп-кубарха «Хайа бу туох буоллуҥ? Ийээ, кыыстара хайаабытый? Ыгыллаҥныы турар буоллаҕа. Этэ тарт!» көлөттөн хаалбыт. Сымыйалаама! Эмээхсин кыыһын хаһан да охсубат бэйэтэ тайаҕынан оройго тап гыннарда кыыс онно эрэ кыһамматах тайаҕы киэр сайыйда. Кырдьык этэбин! Эмээхсин хантан ылбыт тэтимэ буолла сүр тиэтэрдик иннин диэки сүүрэн таҥкычахтаата. Кыыһа кини кэнниттэн сарымахтанан иһэн иннигэр түстэ, кыра ырааһыйа ортотугар үүммүт хоппоҕор силистээх кырдьаҕас бэс анныгар ынахтары түөрт атаҕын адаарыччы тэбэн сытар. Сэгэрбиин эмээхсин сарылаабытынан икки илиитин сараппытынан ынаҕар сүүрэн тиийдэ. Ынаҕа икки хараҕын өҥүргэһинэн көрбүт, тылын таһаарбыт. Илин атаҕын элэйбит туйахтарын ыырааҕын быыһыгар алтан от кыбыллыбыт, сибэккини уунан сытар курдуга көрүөххэ өссө ордук ынырык. Бэс анныгар оҕус хаспыт сымнаҕас буоругар таалалаан сыппыт быһыылаах, үҥкүрүйээри хоппоҕор силис сатала суох уһун токур муоһуттан иҥнибит, тура сатаан сүнньүн тосту олуйбут. Сорбуун, эрэйдээҕим сыыһа! Эмээхсин часкыйбытынан ынаҕын иннигэр сөһүргэстээтэ, сараччы үрдүнэн сытар иһин икки илиитинэн ыга кууһа-кууһа ньиккириччи ытаата. Тэйиччи тиит үрдүгэр олорор хас да тураах соһуйаннар өрө көтөн сарахачастылар. Өлбүтү кытта бииргэ өлүөхтэрэ дуо, ийэлээх кыыс сылайыахтарыгар диэри ытаһан баран, балаҕаннарын диэки сукуҥнастылар. Санньыйан эрэр үрүҥ күн кинилэр тустарыгар балаҕыра хараҥарда. Балаҕаннара хаһан да маннык кэри-куру буолан көстүбэт этэ. Ынахтарын астыахтарын илиилэрэ барбат, сатаабаттар даҕаны. Эмээхсин кыыһын Тээллэриискэ ыытта. Тээллэриис тиэргэнигэр кыраабыл уктуу олорон хобо иһэрин көрөөт балаҕаныгар киирэн хаалла. Кыыс халҕаны тардыалаата лип курдук хатыылаах, турбахтыы түһээт Чоргулла диэн элбэх оҕолоох дьадаҥы тууһут киһиэхэ барда, сыгынньах истээх, салгын килэриччи сиэбит уолаттар, кыргыттар Кини иһэрин ыраахтан көрөөт абааһы эрдээх кыыс диэн үөгүлэһэ-үөгүлэһэ хаппыт буорунан тамнаатылар. Барыларыттан улаханнара тураах сымыытын курдук ньолбуһах төбөлөөх чолоҕор оноҕос саанан ытта. Өлүү түбэлтэлээх талах оноҕос хобо эрэйдээҕи сүүскэ түстэ. Кыыс абатыттан ыарыытыттан ытыы-ытыы алааһыгар төннөөхтөөтө. Орой мэниктэр күлсэн алларастыы хааллылар. Хаһан да хайыахтарай, Хараанай эмээхсин ынаҕын бэйэтэ дьаһайарыгар тиийдэ. Хараара тордоҕурбут таҥаратын диэки көрөөт, кириэстэннэ, орон анныттан сүгэни сулбу тардан ылла. Саллыылаах суолга соруммут киһилии кыыһын диэки көрбөккө балаҕаныттан тахсан барда. Хобоо барсыбата, көҕөрө үллэн тахсыбыт сүүһүн искэнин имэринэ-имэринэ аан дойдуттан барытыттан хоргутан ороҥҥо ытыы олороохтоото. 12. Ынахтарын этин үчүгэйиттэн киэһэ буһардылар. Сыта минньигэһэ сүрдээх да хобоо сиэх санаата кэлбэтэ. Ийэтэ хараҕын уутун сөмүйэтин уһугунан киэр илгэ-илгэ син сиэтэ. Иккиэн тугу да кэпсэппэттэр, онто да суох барыта өйдөнөр. Дириҥ аһыы уонна кутурҕан төһөҕө даҕаны киһини элбэхтик саҥардыбыттара иһиллибэт. Эмээхсин эрдэ аһытта. Тыынарыттан аһылыктаатах утуйбакка сытар быһыылаах. Сылайбыт кырдьаҕас ыт курдук түүрүллэн сытан тугу эрэ санаахтаан эрэр. Бука, баар-суох иитимньилэрэ эстэн иккиэн ыал устун барар ынырык дьылҕаламмыттарын туһунан ыар санньыар санаалары үдүк-бадык санаахтаан эрдэҕэ. Хобо орон үрдүгэр муннукка кирийэн олордо, уута кэлбэт, кинини кыыл курдук көрөр дьоннорго, оҕолорго барыларыгар өһүрэ саныыр. Тоҕо киниттэн абааһыттан куттанар курдук куттаналларый? Кини абааһы буолбатах, атыттар курдук киһи эбээт. Кинини киһиэхэ аахпаттарын иһин, дьиэлэригэр киллэриэхтэрин баҕарбаттарын иһин иэстэһиэ, хайаан да иэстэһиэ. Кинилэр барылара абааһыттан куттаналлар. Абааһыттан куттаммат улахан да киһи, кыра да оҕо суох. Куттаныҥ, куттаныҥ, эһигини куттуох абааһы бу хос куолайдаах кыысчаан олорор. Хобоо итинник санаат саҥа таһааран күллэ, ийэтэ куттанан оронугар олоро түстэ. Кыыһын сирэйин чинчийэ одуулаамахтаата, тугу эрэ этээри гынан баран, таҥара холоругар хайыһан кириэстэнэн ылла. Ньаалбаан таҥара туохха да кыһаммакка бэрт ырааҕы одуулаан килэччи көрөр. Кыыс аччыктаабытын дьэ өйдөөтө, остуолга турар кытыйалаах эт диэки көрдө, эчи сыта минньигэһин. Кутуйахха үөмэр куоска курдук остуолга сыбдыйан тиийдэ, биир кырбас эти харбаан ылаат муннугар төттөрү кэллэ, биллэриккэ токуллан олорон иҥсэлээхтик хадьырыйда. Эт син эт курдук. Сотору остуолга хаста да кырынна, кытыйалаах эттэн туох да хаалбата. Кыыстара суох буолуоҕуттан ыла бүөр алаас урут да чуумпута бэйэтэ өссө ордук иһийдэ. Аан дойду иччитэ дуу, айылҕа дуу алааһы санааргыырга, курутуйарга анаан айбыт быһыылаах. Урут күн аайы сылаас үүтүнэн толору бычалыйар туос ыаҕас күрүө тоһоҕотугар ыйаммыта хас да хонно, күн уота сиэн хайа сахха кубарыйан эрэр, кыыстараҕа майгылыыр дэдэйбит истээх кугас эриэн тарбыйах көлүччэ кытыытыгар соҕотоҕун тоотолдьуйар, тулаайах кыһалҕатын оҕо сүрэҕинэн номнуо билэн уулааҕынан оҥой-соҥой көрөөхтүүр, туох эмэ тыас тыаһаатаҕына кулгааҕын сэгэҥнэтэр, курустук, санньыардык мэҥириир. Биир былыттаах күн Хараанай эмээхсин кыараҕас тиэргэнигэр үс ыҥыыр аттаах дьон кэлэн түстүлэр. Кинилэртэн эдэрдэрэ санныгар тиийэр хоччохой хара баттахтаах, сүүрэлэс харахтаах кыра хатыҥыр киһи, кырдьаҕастара бу нэһилиэк кинээһэ Мотоос, үһүстэрэ кэтит сарыннаах кыһыл бытыктаах, өйдөөҕүнэн күп-күөҕүнэн санааргыы көрбүт нуучча киһитэ. Хас саастааҕа тас дьүһүнүттэн биллибэт. Үһүөн балаҕан иһигэр лиһигирэһэн киирбиттэриттэн симиттэн Хараанай эмээхсин тылыттан матта, сиргэ тимирэ сата саатыахтыы биллэри коронуга сүтэн иҥэн олордо. Туох айыыбар-буруйбар тута дуу, дьүүллүү дуу кэлбит тойоттор буоллахтарай диэн санаа кини төбөтүн иһигэр күлүгүлдьүһэн ааста. Мотоос кинээс саҥарыан иннинэ анды курдук кыһыл муннун мускунар идэлээх. Бу да сырыыга ол идэтин умнубата уонна сууллан хаалаарай диэбиттии балаҕан үрдүн көрүтэлээт хоҥсуотук саҥарда. Хараанай эмээхсин эһигини абааһы буулаан бүтүн нэһилиэк айманна. Дьон-сэргэ кута-сүрэ үргүбүтэ бэрт. Кыра оҕолор ынах хомуйа барыахтарын куттаналлар, оннооҕор улахан дьон эргэ өтөхтөргө чугаһаабат буолла. Дьэ моһуок, сотору хомуур саҕаланыа, эһиги абааһыгыт бар дьон үлэтин-хамнаһын атахтыа диэн дьиксинэбит. Онон бу ыаллыы нэһилиэк ойуунун аҕаллыбыт. Мин тылбын быһа гыммакка сөбүлэстэ. Кыайан үтэйдэҕинэ кини үтэйиэ. Кыыһыҥ ханнаный? Хотоҥҥо. Бар ыҥыран таһаар. Эмээхсин тугу да өйдөөбөтөхтүү ардаҕарын олордо, кинээс хараҕа үөстэннэ хоҥсуотук көбүөлээтэ. Илэ абааһы буолбут кыыскын хотоҥҥо саһыара сытаҕын дуо? Соһон таһаара оҕус. Эмээхсин хотонун иһигэр сахсарыс гынан хаалла. Хотон иһигэр киҥир-хаҥыр кэпсэтэр саҥа иһилиннэ. Ким эрэ кими эрэ сосуһар тыаһа лиһигирээтэ. Кинээс куттаммыттыы ойуун диэки хайыста төгүрүк сирэйэ оҕус хабаҕыныы харбаҥнаата. Ойуун ымаҥныы-ымаҥныы тутан киирбит матаҕатыттан холкутук кумутун уонна ата буолааччы дүҥүрүн хостоото. Ойуун холкутун көрөн кинээс эмиэ холкутуйда, нуучча киһитин кытта кэккэлэһэ ороҥҥо олордо. Нуучча киһитэ кугас бытыгын имэринэр күөх харахтара ойууну уонна кинээһи күлүү гыммыттыы сонньуйаллар. Хараана эмээхсин хотонтон кыыһын харытыттан соһон таһаарда, кыысчаан соһумар ыалдьыттары өһөстүк өһүөннээхтик сүүһүн аннынан көрүтэлээтэ, оһох чанчыгар тайанан турда. Эмээхсин кинээс диэки сүгүрүс гынна, тойонуом, оҕом бу баар, туох да буруйа суох, оҕо курдук оҕо. Киирбит дьон кыыһы чочумча муодаргыы одууластылар. Нуучча күөх хараҕар аһыныы сылаас, чуумпу төлөнө көстөр. Кырдьаҕас, эрэйдэнэн көрүөҥ дуу, кинээс уһун баттахтаах эдэр киһиэхэ туһаайан эттэ. Кырдьаҕас дэппит эдэр ойуун сүүрэлэс харахтара дьиппиэрэн ыараан хааллылар, кыыска тимир тоһоҕолуу хатаннылар, кыыс үөгүлүөх курдук айаҕын атта да сарылаабата, арай накыйдар накыйан барда уонна буор муостаҕа нукус гына олордо. Ойуун кыыһы модьугу куобах оҕотун кытаахтарыыны харбаан ылан ороҥҥо Сытыарда энэк суорҕаны үрдүгэр бүрүйэ бырахта, кыыс төрүт утарыласпата, илиитэ-атаҕа утуйбут киһи илиитинэн босхолор. Ити кини ойуун абыттан буолбатах, кутталыттан өйүн сүтэрдэ быһыылаах. Ойуун кыырар таҥаһын кэтэ туран, оһоххо кыратык уот оттон сыт таһааралларыгар көрдөстө, кинээс бэйэтин бэйэтинэн таһырдьаттан мас сыыһын киллэрэн оһоҕу отунна. Ойуун уокка маҥан сылгы сиэрин бырахта, бу эргиннээҕи сир түннүгэр дьонумаан ойуун үөрэ үөрэ кинини күн диэки өттүнэн күөйэ хаампатыгар, хата күүс-көмө салгыырыгар көрдөстө. Киниэхэ олбох буоллар тэллэх көстүбэтэ, ол иһин кыыстара тириитин хачыгыратан киллэрэн тэлгээтилэр. Ойуун олбоҕор олордо, сүүрэлэс харахтара тугу эрэ ырааҕы одуулуур курдуктар, айаҕын киэҥ баҕайытык атан хаста да дьааһыйбахтаата, дүҥүрүн сүрэҕэлдьээбит курдук охсумахтаат, баһын быһа илгиһиннэ, мэкчиргэлии бабыгыраата, хатан баҕайытык иһигирэн чырылаппытыгар кинээс төбөтүн ньыкытта. Ойуун дүҥүрүн охсоро күүһүрэн барда, куолаһа маҥнай утаа симигэ онтон улам-улам чөллөрүйэн, дьалыннаран киһи куйахатын күүрдэр буолла. Олорон эрэн олбоҕуттан харыс кэриҥнээх үрдүккэ өрүтэ ойуулаабытын көрөн, кинээс ыйаастыгас харахтара өссө өрө ыйанан таҕыстылар. Нуучча бытыгын имэринэр ойуун хас хамсаныытын дьиктиргии одуулаһар. Ойуун көхсүгэр уот ыстаммытыныы кэдэриҥнээт, ойон турда, эккирээтэ дүҥүрүн уонна кыаһааннарын тыаһа ордук ииримтийдилэр, кынатын даллаҥната-даллаҥната сутаан өлбүт борооску быарын тоҥсуйар хара суорга майгылаата, уһун баттаҕа күрүөнү үрдүнэн ойон эрэр айаас сылгы сиэрин курдук сахсылынна. Тугу эрэ ирдиир сур бөрөлүү сундулуҥнаан балаҕан иһин эргийдэ. Биллэриккэ умпуттуу хамсаабакка сытар кыысчаан иннигэр кэлэн өрүтэ эккирээмэхтээтэ. Чыҥый-чаҥый, дүрбүй-дарбый, кыырай-быырай, холоҥсолоох хотон иһигэр хотуул от анныгар хорҕойо сытан мин обургу дьалыҥнаах дүҥүрүм дирбиэнин истэн уолуйан уһуктан уончалаах кыысчаан суорҕанын анныгар саһан сытаҕын буолбаат, сараһан абааһы. Ойуун инньэ диэт куһаҕан баайытык күлэр Күлэрдии дьүһүлэннэ уонна нэк суорҕанын арыйа баттаата, кыыс хатаннык часкыйаат оронугар олоро түстэ. Ойууну түөскэ анньаат таһырдьа ыстанна. Хараанай эмээхсин сарылыы түһээт кыыһын кэнниттэн сымса баайытык эмиэ таһырдьа сахсарыс гынан хаалла. Нуучча сирэйэ уус күөртээт болгуотунуу кытарда, күөх харахтара суостаахтык тырымнастылар, үс атахтаах остуолга эккирии түһэр диэри сутуругунан сырбаттар. «Тохтотто бар, бу комедию!» Кыыс түөскэ Аспытыгар олоро түспүт ойуун дүҥүрдээх былаайаҕын туппутунан нуучча диэки эргилиннэ. Билигин кини сиэҥиттэн көҥөммүт суорга майгылаата. Кинээс сирэйэ үрбүт хабахтыы тыҥаата, үрдүк кэтирии ордук кэтирииргэ төгүрүйэргэ дылы гынна. Дүҥүр тыаттан халҕаластыы титирии ньиргийэ турбут балаҕан иһэ им-дьим буолла. Нуучча өрө уһуутаах хара сатыын булуу булууһатын уолугун тимэҕин төлөрүтэ тарта. Хайдах эсиги өйдөөтө суох, кини простой оҕо, эсиги кинилэр нервнай больными оҥорбуккут. Не видите? Или эсиэхэ харах суох дуу? Нет, эсиэхэ манна толкуй суох. Нуучча сүүһүн ыйан көрдөрөөт муҥура суох кэлэйбиттии биллэрэн төбөтүн быһа илгиһиннэ. Таһырдьа хараанай эмээхсин мэнэрийэр саҥата энэлийэр. Кинээс уонна ойуун сирэй сирэйдэрин көрүстүлэр, кинээс бэйэтэ эрэнэрдии туттар нуучча киһитэ бардьыгыныан толунна, туох да диэн булбакка муннун мускунна. Ойуун аадьа туран дүҥүрүн тыастаахтык ороҥҥо бырахта, былаайаҕын туппут уҥа илиитин көхсүнэн чанчыгар бачыгыраабыт көлөһүнүн туора сотунна. Мотоос кинээс эн миигин манна үөхтэрэ аҕалбыт эбиккин дуо? Кинээс ким эрэ төбөҕө охсуо диэн куттаммытын кырдьаҕаас туох диэн эттэҥий? Уордайыма, уоскуй, Ол туора омук киһитэ тугу өйдүөй, бэйэтэ да судаарыскай. Ойуун уоскуйа быһыытыйда. Абааһыттан абаҕатын саҥардыы ирдээн булан тутаары аҕайа турдахпына, дьалыным көтөн хаалла. Аны сүгүнүнэн туттарбат абааһы буолуо. Кинилэргэ көхсүнэн эргиллэн туран нуучча итини истэн күлэн сатарда. Ну и выдумщик. Ханна баар абаасыны тутаҕын? Абаасы суох, совершенно суох. Кинээс хара балыырга түбэспит киһилии олорор сиригэр саҕарыҥ наата дьэ хайаан да мөккүһэр, үөхсэр хаанын киллэрэн тураары үҥүөхтээтэ. Бээ-бээ, нуучча сапсыйан кэбиһээт таһырдьа таҕыста. Нуучча тахсан барбытын кэннэ кинээс дьэ тыла таҕыста дьорҕойуох курдук буолла. Хатаммат киһи буолбут, ол иһин да күн судаар мээнэҕэ көскө ыытыа дуо. Таах эрэйдэммиппин, ити нууччаны хара маҥнайгыттан атыҥырыы көрбүтүм, хараҕын уота тоҥуйа бэрт этэ. Буолуо-буолуо, кулуба манна илдьэ кэлэрбэр бэйэтинэн соруйбута, ойуун кыырарын көрүөн олус баҕарар диэбитэ. Итиннигин ким билбитэ баарай? Билиэҥ этэ буоллаа дии, саакка-суукка киирдим, ойуун кинээстэн улаханнык өһүргэммиттии туттан кумутун уһулан, дүҥүрдэри таймалары матаҕатыгар төттөрү хаалаата. Бээ-бээ туохтаа доҕор, Испирдиэн ээ кырдьаҕас, Испирдиэн диэн алҕас дьиҥнээх аатын ааттаппыт ойуун кинээс кинини тула көтөрүгэр кыһаллыбакка тэрилин ылан тиэргэни былдьаста, кинээс кини кэнниттэн саппай уопсарыгар эрэ тиийдэ. Тиэргэн ортотугар Хараанай эмээхсин мэнэрийэн өрө тэйэ сылдьар. Туһахха иҥнибит куртуйах тыынын былдьаһан түүтэ бураллан мөхсөрүн санатар. Староверов судаарыскай киниэхэ хайдах көмөлөһүөн билбэккэ тэйиччи соҕус кыһыл бытыгын убахтана турар. Кровопийцы, кисини бу туохха тиэрдибиккиний көрөҕүт дуо? Модьу сөмүйэтинэн хараанай эмээхсин диэки ыйаат, ойууннаах князька супту хааман тиийдэ, дьоннору үтүктүспүт курдук кэннилэринэн чинэйдэ. Кыыс суох, куттанна, куотта баар, булла наада. Өллө, обязательно өллө, мин эһигини ответка тарта баар. Нууччалыы одуллаҕас олуллаҕас соҕус эрээри уу саха тылынан кутан кэбистэ кинээс көмө көрдөөн тулатын элээр-мэлээр көрүтэлээтэ да киниэхэ алын сыҥаах буолуох айылаах бу сырыыга кини аттыгар ким да суох буолан биэрдэ ойуун атын хайа сахха миинэ охсубут матаҕатын төргүүлэнэр тугун булбакка кыһыл оҕо курдук туора кууспутунан тураҕас атын тэһиинин илгиэлии олорор кинээс бэйэтин бэйэтэ өрүһүнэригэр тиийдэ. Бээ-бээ, эн туох, эн наһаа хайымай, эн да кимиҥ биллэр, күн судаар өстөөҕө. Кинээс бэйэтин тылларыттан бэйэтэ эр ылан Хударскай диэки атыллаата. Хор, син сатаан булан саҥарда эбээт, нуучча хойуу хаастара көтөөрү гыммыт хотой кынатыныы өрө далла гыннылар, кэтит түһэ түллэҥнээтэ. Киэр буол мантан Кинээс түөскэ кэбиллибит киһилии чинэрис гынна. Сэргэҕэ өрө Ходьороҥнуу турар атын тэһиинин салыбырас илиитинэн сүөрдэ, иҥэһэтигэр сыыһа тирэнэн умса хоруйан иһэн өрүһүннэ, көҕөччөр соноҕоһун нэһиилэ миинээт Сударскай диэки сутуругун суптурута аспахтаата. Бэйи, оттон күн ыраахтааҕы көскө ыыппыт бэһиэччигэ соноҕоһун көнтөһүн быһа курбуулаат, ойууну ситээрэ айаннатан хантаһытта. Хараанай эмээхсин күүһэ эстэн тиэргэҥҥэ ыга үүммүт кулун кутуруга окко охтон түстэ. Староверов былаат курдук буолбут эрэйдээҕи өйөөн балаҕаҥҥа киллэрэн биллэри ороҥҥо сытыарда. Ньалбаан үүйүүлээх үрүҥ таас чохоолу долбууртан булан чаанньыктан уу кутта, сиэбигэр уктан кэлбит бытыылкалаах эмиттэн таммалатта уонна эмээхсиҥҥэ уунна. «Бабыска, маны ис, оччоҕо үчүгэй буолуо» Эмээхсин дьэ өйдөнөн судаарскай нууччаны одуулаата кытаахтаан ылыа диэбиттии оронугар түүрүлүннэ «Бабаттата табааһа бэрийэн тураҕын» диэн кэһиэхтээхтик хаһыытаат чохоолу тоҕо садьыйда. Чохоол хампы түспүт тыаһыттан ордук күүскэ өмүрэн суорҕанын харбаан ылла уонна судаарскайы сабаа да хабаа буолла «Киэр буол! Киэр буол! Антах буол! Ырааҕынан һырыт!» Староверов бадарааннаах силистээх сис суолун устун атын миинэн иһэн өтөр-өтөр баһын быһа илгистэр. Кини хараҕар арбайбыт баттахтаах мэнэрик эмээхсин субу көстөн кэлэр. Хаһан эрэ кини даҕаны тэтэркэй имнээх, мичилийбит бэйэлээх кыыс оҕо буолуо. Ким эрэ кинини ыраахтан ымсыыра көрө-көрө үөһээ тыынан кэбиспиттээҕэ буолуо. Ону бу кырыыстаах хараҥа олох ити айылаах кэбилээтэҕэ. Итинтэн сиэттэрэн төрөөбүт Россиятын санаан кэллэ. Онно эмиэ. Хара баттал хараҥа былыт буолан ыаһыйан турар. Норуот чулуу уолаттара ол хара батталы утараллар. Оччоҕо, оччоҕо кинилэр аналлара ыйанар быа, хаатырга, түрмэ уонна ссылка. Кини олоҕо эмиэ ити эрдээх дьоннор олохторун курдук тыйыс. Тверь облаһыгар земскэй врач кэргэнигэр төрөөбүтэ. Аҕатын курдук врач буолар баҕа санаалааҕа Петербург, университет, Россия үрдүнэн буолан эрэр революционнай дьалхаан уорааныттан кини хайдах да тэйэ турар кыаҕа суоҕа. Ыраас суобаһа, уйулҕа дууһата ону көҥүллээбэттэр этэ. Устудьуоннар кистэлэҥ революционнай куруһуоктара. Кини бэйэтин народоволеһынан ааҕынара аан маҥнайгы хаайыллыыта. Түрмэттэн тахсан баран рабочайдар ортолоругар кистэлэҥ пропагандалыыр үлэни ыыппыта, иккиһин хаайыллыбыта, хас да сыл хаатырга. Ол кэнниттэн ссылка. Саха сирин киин улуустарыгар хас да сыл көскө олорбута. Дьокуускайга олорор полицейнайдары кытта сибээстэһэрэ. Илин Сибиир генерал-губернатора Кутайсов Саха сирин полицейнайдарын онто да суох кытаанах олохторун өссө кытаатыннарар дьаһалы ылбытын бырачыастаан табаарыстара Дьокуускайга Романов диэн бэдэрээччик саха дьиэтигэр хатанан, саалаах сэптээх утарсыыны оҥорбуттара, онно кини быһаччы кыттыбатаҕа. Ол эрээри Романовкатааҕы бырачыас кэнниттэн кинини Саха сирин биир саамай түҥкэтэх улууһугар көһөрдүлэр. Бу нэһилиэккэ тахсыбыта аҕыйах хонно, ким билиэй, кини манна төһө өр дириҥ иин түгэҕэр ким эрэ уматан баран умнан кэбиспит ыһыырынньыгын курдук кыламныан. 13. Үс хонон баран ибир-сибир самыырдыыр сарсыарда Мотоос кинээс бу нэһилиэккэ урут көстүбэт хара бэкир киһилиин Хараанай эмээхсиннээххэ кэллилэр. Абааһы аһаабыт сириттэн арахпат, эмээхсин кыыһын кытта күүлэҕэ ынаҕын тириитин талкынан имитэ-тиритэ-хорута олороохтуур. Кинээстээҕи көрөөт кыыс эһэни көрбүт кулун курдук дьигиһийэ түстэ уонна балаҕанын иһигэр сырбас гынан хаалла. Эмээхсин тутан биэрэ олорор тириитин түрбэтин туппутунан кэлбит дьон ымыттыбыт тыйыс сирэйдэрин мыҥаста. Кинээс бу сырыыга муннун мускуммата, ону уҥа илиитигэр тута сылдьар үрүҥ көмүс уктаах дэйбиири мэһэйдээтэҕэ буолуо, дэйбииринэн саҥа саары этэрбэһин сототугар олорбут туруйа кумаарын сабаата уонна эмээхсин диэки көрбөккө көлүйэ диэки олооту-олооту хоҥсуолаата. Эмээхсин эн кыыһым бу нэһилиэккэ олороро сатаммат, дьон барыта кинини абааһы көрөр буолла, онуоха бэйэтэ буруйдаах, Онон бу туора улуус киһитэ кинини ыларга сөбүлэстэ. Биир баай ыалга ииттэнэ биэриэх буолар, онно баҕар киһи буолуо. Былдьаһыаххын, төрөппүт кыыһыҥ буолбатах, ону нэһилиэк барыта билэр. Оттон эн, эн бүгүҥҥэттэн ыла кумалаанныы бараҕын. Нэһилиэк ыалларыгар уончалыы хонуоҥ, айаҕын иһин тугу соруйалларын үлэлиэҥ. Көрбөккүн дуо, эн тускар кыһалла сылдьарбын. Ону өйдөөбөт урааҥхай буолуоҥ. Букатын тугу да чуупчаар диэмэ. Этэрим итинэн бүтэр. Чэ, Бөтүрүүнньэ, кыыһы тутан таһааран акка мэҥэһиннэр. Ээ, өс түбэһэ эмээхсин, тамыйаххын ойуун атаҕын соболоҥор илдьэ барабын. Хараана өйдөйбүт курдук олордо. Хара бэкир киһи балаҕаҥҥа бакыҥнаан киирдэ, чочумча буолаат, хобоону туора кыбынан таһааран атын самыытыгар олордон кэбистэ. Кыыс ханна тоҕо илдьэллэрин өйдөөбөтүттэн эбитэ дуу, куттаммыта бэрдиттэн эбитэ дуу, төрүт тугу да саҥарбата, сарылаабата, утарылыспата, уутугар аҥаарыйбыт курдук, төгүрүк хап-хара харахтарынан ийэтин диэки ээл-дээллик көрөн ылла, ити ийэтэ эрэйдээҕи бүтэһик төгүл бу күн сиригэр көрөрүн хантан билиэ баарай, кэлбит дьон аттарын миинэ охсон, кугас эриэн торбуйаҕа сэтиилэнэн айанната турдулар. Торбуйах сордоох өчөһөн сэтиилэммит быаларын тардыалаһан көрөн баран, талаҕынан самыыга биэрбиттэригэр сиэлэн кусхарыйда. Ойуур саҕатыгар тиийбиттэрин эрэ кэннэ Хараанай эмээхсин икки илиитин иннин диэки уунна, сүр хатаннык ынырыктык «Чыычаахпын аҕалыҥ даа!» диэн кыланна, суол устун сүүрэн сахсараҥнаата, силистэн иҥнэн умса баран түһээхтээтэ. Бороҥ тураҥҥа иэдэһинэн сыстан өр баҕайы уҥмуттуу ыһытта, хантан эрэ суор суксуйан кэлэн хооҕургуу-хооҕургуу үрдүнэн халаатаата, тэйиччи хаппыт тиит мутугар сохсос гына олордо. Эмээхсин айаккалыы-айаккалыы үҥүөхтээн турда, кулуба сайылыгын диэки быа, быыһатыах, абыратыах киһилии харбыаласта. Бу кэмҥэ тойон киһи эмээхсинин уҥуоҕун күөкэс уус хайдах эргиппитин көрөн кэлэн олорор, саалаҕа тойон ыҥырыа көтөн киирэн, өһүө аннынан лоҥкунаамахтаан баран эркиҥҥэ ыйанан турар кулуба куортугун угар түстэ. Кынатын илбиммэхтээтэ, түүлээх кэтит атахтарын хардары-таары суураалаамахтаата. Тойон киһи сис туттан баран саала устун төттөрү-таары хаамыталаата, кини бүгүн санаата элбэхтэн алдьанна. Били эрэнэр эрэ үөс күрүөтэ Куһаҕаннык үүммүт эмээхсинин уҥуоҕун кини санаатын хоту эргиппэтэхтэр. Эмээхсини соһумардык өлбүтүгэр Ордьонумааны Ордьонумаан ойуун сыһыана суоҕун сэрэйэр, хамначчыт кыргыттар түннүгүнэн Хараанай эмээхсин кыыһа үрүҥ дьиэттэн сүүрэн тахсан иһэрин көрбүттэр үһү. Куттанан тойонноругар тугу да кэпсээбэтэхтэр, ону үнүрүүн аһаҕас айахтаах тээллэристиин истибитэ. Тойон киһи уолун ииппит Хараанай эмээхсиҥҥэ иһигэр махтана саныыр этэ. Өтөр-өтөр киниэхэ хотун эргэтин-урбатын быраҕан биэрэрэ хам-түм аһынан-үөлүнэн да көмөлөһөрө, ол эрээри кинини кытта хаһан да киһилии истинник кэпсэппэт этэ. Дьадаҥы куһаҕан эмээхсинниин сэлэһиэн кыбыстара. Тулаайах сордоох ытыыр-ынчыктыыр уйан дууһалааҕа буолуо диэн санаан да аһарбата. Сааһын тухары кыра дьону сэнии, атаҕастыы үөрэммитэ ол иһин хаһан да суобаһыргыыр эҥин диэни билэн көрбөтөҕө. Кулуба саппыкытын тыаһа ыараханнык лиһирдиирин истэ-истэ Хараанай аан дьиэҕэ чугуруҥнаата. Ол эрээри үүтэ-хайаҕаһа бүөлэнэн синигэр түһэн саалаҕа илибирии-илибирии киирдэ. Кулуба дьиэтэ киһи кутун-сүрүн баттыах айылаах, киэҥэ, үрдүгэ, сырдыга бэрт. Кулуба кыыһырбыт сирэйин көрөөт эмээхсин олус симитиннэ, кулуба иннигэр сөһүргэстээн бокулуоннуох санаалааҕын төрүт умунна, хараҕын уута куура хаппыт иминэн субуруҥнуурун соттоһоттоҕо охтоору гыммыт мастыы кыыкынаата. «Тойонуом, абыраа!» Эмээхсин ыгылыйбыт куолаһа хараастыбыт, самныбыт дьүһүнэ кулубаны ордук кыйахаата. «Сааһыҥ тухары абыратарыҥ бараммат. Эн абааһы буолбут кыыһым мин олохпун алдьаппытын манньатын дуо? Икки харахпар көстүмэ!» Тойон киһи муостаны тиҥилэхтээтэ. Хараанай эмээхсин тыал туура охсубут хаппыт сэбирдэҕини дьиэ иһиттэн тэлээрэн таҕыста, куортук уугар олорбут тойон ыҥырыа соһуйан кулуба сирэйин туора-маары көппөхтөөт аанынан таһырдьа диэки лоҥкунаата. Ол күн киэһээлик Староверов Хараанай эмээхсиҥҥэ барда. Бу күннэргэ элбэх эрэйи көрбүт сирэйдээх хатыҥыр кыысчаан уонна дьадаҥы ыарыһах эмээхсин кини өйүттэн арахсыбатылар. Кинилэри олус аһына саныыр. Киһиэхэ арыт истиҥ мичээр, сылаас тыл, өлбөт мэҥэ уута буолаллар. Хараанай эмээхсини эмтээтэҕинэ баҕар, Кини ыарахан ыарыыта арыый ама буолуон сөп. Оттон ити хатыҥыр кыысчаантан тоҕо куттаналларый, тоҕо кини туһунан араас ынырык кэпсээни тарҕаталларый? Староверов дьадаҥы кыаммат дьон оҕолорун мунньан, суруйарга, ааҕарга үөрэтэр санаалаах. Хатыҥыр кыысчаан улахан киһи курдук көрсүө харахтара кинини өйдөөҕүн туоһулууллар. Хайаан да үөрэххэ дьоҕурдаах буолуо. Кулубаттан ат көрдөөбүтүн биэрбэтэ, кыыһырбыттыы иэдэс биэрдэ буолумуна, Ыарыһах эмээхсинин уонна кыыһын эмтэтээри кинини манна таһаарбыта эбээт. Аны ыарыһахтара иккиэн суохтар. Онуоха эбии киһитэ кэллэ кэлээтин кинээһи кытта адаарыста, кинээс үҥсэ оҕустаҕа. Староверов сатыы хааман биэс биэрэстэ кэриҥэ сири өр гыммата. Хараанай эмээхсин балаҕанын ааныгар аана аһаҕас, сэргэ үрдүгэр сылгы чыычааҕа чырыптыы олорор. Кини саҥата дьиппиэрэн турар санньыар чуумпуга олус тулаайахтык иһиллэр. Староверов тоҕо эрэ дьиксинэ санаата. Кини куттаҕаһа суоҕа, туохтан маны кэмискэ этэ тарпытын муодаргыы саныы-саныы балаҕан хараарбыт модьоҕотун атыллаата. Ким да суох. Оһох иннигэр мас кытыйа буор муостаҕа быраҕылла сытар. Түгэҕэр туох эрэ сыстыбытын кэрэ олорор уһун кутуруктаах күүдээх орон анныгар сылпыс гынна. Дьиэлээхтэр туох кэпсээ ким даҕаны хоруйдаабат, арай оһох кэннигэр туох эрэ хачыгыраата. Староверов этэ аһаласта, бу хайдаҕай, хотон аана эмиэ аһаҕас. Баҕар хотоҥҥо, хотону өҥөйөн көрдө, хотон иэҕэйбит баҕанатыгар өйөнөн киниэхэ көхсүнэн буолан күрэҥсийбит баттахтаах эмээхсин турар. Моонньу кыҥнаппыта тугун олуонатай, кирдээх арбаҕата хайдыбыт сиринэн кырыылаах лаппаахытын уҥуоҕа килэйэн көстөр. «Бабыска, Эмээхсин киһи ыҥырда диэн дьигис да гыммата, бу барык-сарык хотоҥҥо маннык дириҥник тугу санаан турдаҕай, моонньу муодатык уһаан хаалбыт, моонньун эриэн ынах быата эпсэри умуомахтаһан баран чиккэччи тардыллан турарын Староверов дьэ өйдөөн көрдө. «Господи!» таҥараны итэҕэйбэт бэйэтэ итинник саҥа аллайаат, кэннинэн ойдо. Ыллык устун киэҥ-киэҥник үктээн иһэн кэннин хайыста. Балаҕан үөһэ оһох кубарыйбыт хоротугар сылгы чыычааҕа туохтан эрэ айманан кутуруга титирэстии-титирэстии чырыптыы олорор. Иккис түһүмэх. Бастакы. Хобо бу ыаллыы улууска Мутук диэн баай оҕонньорго иитийэх кыыс буолан олорбута хайы-хахха үһүс сыла. Мутук чороҥ соҕотох оҕонньор. Хаһааҥҥыта эрэ баай-дуол уонна ытык-мааны угаайылаах аҕатын ууһуттан билигин кини соҕотох. Угаайылаахтар удьуордаан туран иирэн өлөллөр үһү. Былыр кинилэр аймахха биир кыыс оҕо төрөөбүт, Айыыһыт хотун хатаҕалаан киниэхэ олус кэрэ дьүһүнү уонна кэрэ чуор куолаһы бэлэхтээбит. Ол иһин Кыталык Куо диэн ааттаабыттар. Кыталык Куо Баай ыал соҕотох кыыстара буолан көҥүл, көрүлээн улааппыт, кини саамай таптыыр дьарыга ырыа эбит. Хомус тардан дьүрүһүтэ-дьүрүһүтэ ону-маны уустаан-ураннаан ыллыыр идэлээҕэ. Ол ырыатын бары сэргээн истэллэрэ, кини ырыатын истээри ыраахтан, чугастан кэлэллэрэ, кыыс көрдөһүннэрэ ааттата барбат этэ. Ыллаатаҕына бэйэтэ да дуоһуйара, дьону да манньытара. Сайын от-мас тыллан эрдэҕинэ баһыттан атаҕар диэри үрүҥ таҥаһы таҥнан баран, үүт маҥан аты миинэн, дьүөгэ кыргыттарын батыһыннаран ааттаах алаастары кэрийэрэ, аарыма хатыҥнарга салама ыйаан, аан дойду иччитин алҕаан ыллыыра, ыраас кырдалларга эһиэкэй этэрэ, кыыспыт олус наһаа ырыаны-тойугу батаары гынна, үчүгэй ырыаһыт сэттээх, онон эрдэтинэ олоҕун булларыахха диэннэр ийэлээх аҕата кинини сөбүлээбэтэҕин үрдүнэн күүстэринэн биир баай ыал ылгын уолларыгар кэргэн биэрбиттэр. Баай ыал ырыа-тойук ыаһахтаах кийииттэрин хара маҥнайгыттан абааһы көрбүттэр, үлэ ыараханын үлэлэтэр, араастаан кыһарыйар буолбуттар. Кыталык Куо ыллыырын-туойарын адьас бырахпыт, урут кыталык курдук кылба маҥан таҥаһы таптыыр бэйэтэ билигин хара таҥастаах сылдьар буолбут. Эрэ буолуохсут онтон ордук абаланар эбит. Миигин абааһы көрөн маннык быһыыланаҕын дии-дии кырбыыра үһү. Биирдэ сайын иккиэн отууга хоно сылдьан оттуу сылдьыбыттар. Үлэҕэ-хамнаска үөрэммэтэх кыыс оҕо барахсан сылайаахтаан омурҕаҥҥа чэй оргуйуор диэри сымнаҕас күөх окко тиэрэ түһэн утуйан хаалбыт. Эрэ, мэник-мэнигийээн диэн хос ааттаах эрэстиин дьиибэлэниэх санаата кэлбит, бугул анныттан булан ылбыт күлгэритин атаҕыттан иҥиир сабынан быалаан баран утуйа сытар ойоҕун сыгынньах түөһүгэр уурбут. Сир сидьиҥэ баҕайы чалыгырыы-чалыгырыы дьахтар түөһүнэн моонньунан куймаҥалыы сүүрбүт, кини сымнаҕас сылаас этин тыбыс-тымныынан хаарыйталаабыт, сып-сытыы хаттыҥарахтарынан дьөлүтэ кытаахтаабыт. Дьахтар сарылыы түһээт ойон турбут күлгэрини бобо харбаабыт, күлгэри тыына-быара ыгыллан түллэҥнии-түллэҥнии өссө хатаннык чаллыгыраабыт. Кыталык Куо күлгэрини киэр илитээт кылана-кылана ойуур диэки ыстаммыт. Эрэ буолуохсут чохчоо-чохчоо күлэн быарын тыытта хаалбыт. Ол күнтэн Кыталык Куо сүтэн хаалбыт. Бүтүн нэһилиэк киһитэ солбуһа-солбуһа устар сайыны быһа, хара күһүнү быһа көрдөөбүттэр да булбатахтар. Түүн үөһэ буолута түҥ тыа ортотугар сүрдээх хатан куоластаах дьахтар ыллаан сатарытар эбит. Ол ырыа хоту баран да халтай хаамаллара, дьоннор иһэллэрин билэн дьахтар кыыл курдук куотар дуу, саһар дуу буолуохтаах. Арай ыкса күһүн биир киһи куобахха сохсо-охсо сылдьан ол эрэйдээҕи ыраахтан көрбүт, таҥаһа тырыттан мунду сыгынньах эбит, хаһааҥҥыта эрэ көмөр хара баттаҕа хайа сахха хаар маҥан буолан хаалбыт, көтөҕө анныттан отонноон сиэ сылдьаахтыыр үһү. Ол киһи куттанан чугаһаабатах, дьон тардан ол тыаны тараабыттар да эмиэ булбатахтар. Бука былыр үйэҕэ күөх далай түгэҕэр дьуоҕаран баран үөр буола сырыттаҕа диэн тойоннообуттар. Нөҥүө сааһыгар ол нэһилиэккэ олохтоох ааттаах булчут киһи алааһын кырдалыгар түспүт кыталыктарга оҕуһунан үөмтэрэн киирбит, маҥан кыталыктар ортолоругар чох хара дьүһүннээх кыталык дуу, туруйа дуу суодалдьыйа сылдьар үһү. Кыталыктар киниттэн куттаммыттыы чугаһаатаҕын аайы тэйэ хааман биэрэллэр эбит. Муода көтөр соруйан кинилэри куттаары дуу эбэтэр тулаайахсыйбыт сүрэҕэ доҕорго-атаска баҕарара күүһэ бэрдиттэн дуу, кыталыктарга куруук чугаһыы сыста сатаахтыыр эбит. Ытык, ыраас көтөрдөр ону абааһы көрбүттүү кыҥкынаһаат көтөн хаалбыттар. Хара кыталык кинилэри сайыспыттыы кыҥначчы туттан одуулаан хаалбыт, уһун моонньун хоҥкутан дириҥник санааргыырдыы олорбут. Эмискэ ханта гынаат, даллаҥныы-даллаҥныы түөһүн түгэҕиттэн сүр хатаннык олус санньыардык ыллаан барбыт. Аан дойду иччитэ кинини маннык ураты өҥнөөн, түүлээн, амырыын дьылҕалаан айбытыттан абарар, суланар, кэлэнэр курдук буолбут. Ыллаан бүтээт сүгүрүҥнүү-сүгүрүҥнүү оҕустаах булчут диэки хаампыт. Булчут булчута өтөн уһуну-киэҥи толкуйдуу барбакка түҥнэри ытан кэбиспит. Кини дьуккааҕа ичээн киһи үһү. Кыталыкка майгылыы хара көтөрү атаһа сүгэн намылытан кэлбититтэн улаханнык соһуйбут. Оттон кэпсээнин истэн баран бэркэ диэн айыырҕаабыт. Киэһэ чэйдии олорон мэнэрийэн ыһыллан турбут. Кыталык курдук кыҥкыырыктыы-кыҥкыырыктыы Дьахтар куолаһынан энэлийбит Кыталык Куо диэн кыыс оҕо кылааннааҕа айыы дьонун алгыстаах ырыанан айхаллыырга аналланан айыллыбытым, ону баара аҕам аах халыҥ баайга хараҥаран күүстэринэн умса анньан биэрбиттэрэ, улдьаа мэник эрим эрэстиин утуйа сыттахпына уолугунан салгын кутум айахпынан үрүҥ чыычаах буолан өрө көппүтэ, кырасыабай бэйэм кыыл буолан хара тыаҕа хаххаланан сыгынах анныгар саһа сылдьаммын эрэйбин-муҥмун тулуйбакка чөҥөрө чүөмпэҕэ түһэн өлбүтүм. Буор куппун буор ийэ хотуҥҥа туттарбатах айыыбар хараҥа айыы курдук хара дьүһүннээх Кыталык көтөр буоламмын ийэ алаастарбын эргийэ көтө сылдьан иэйэр-туойар идэлэммитим, ону уол оҕо одьунааһа умса ытан өлөрдө, ааттаспытым үрдүнэн аһыммакка ийэ куппун сиэтэ, муҥ сатаатар ийэ куппун киһилии көмүн, алтан уҥуохпун ампаардааҥ даа дии-дии ичээн оҕонньор үҥкүүлүүр кыталыктыы өрүтэ ойуолаабыт. Булчут кыталыгын сиэбэтэх, ампаар уҥуох охсон баран ортотугар хаптаһын ороҥҥо хара кыталыгы кынатын сараадытан умса ууран кэбиспит. Ол ампаар охсуутугар кыыс аймахтара кэлэн көмөлөспөтөхтөр. Дьэ ол буруйдарыгар киирэн ыалдьар идэлэммиттэр. Кыыс үөрүн ойууттар хара кыталык диэн суостаах айыы оҥостубуттар, кыырдахтарын аайы киниэхэ үҥэр-сүктэр идэлэммиттэр. Ынырык ампаар өр сылларга сис тыа ортотугар барыаран турбут. Туттананнар кинини аттынан да ааспат эбиттэр, Ампаар эмэҕирэн сууллан түспүт хара кыталык мэнэриктэр уостарынан этиттэрэр буолбут. Дойдум дьоно улуу ойуунан алҕаттаннар ампаарбын иккиһин оҕустардыннар, илдьиппин толорботохторуна сэттээх-сэмэлээх буолуо. Амырыын айыыны санаатын дуоһутар гына алгыах иччилээх тыллаах улуу ойуун төрөөбөтөх, киниэхэ иккиһин ампаар охсор амарах санаалаах эмиэ көстүбэтэх. Онтон бэттэх бу дьаҥха нэһилиэгэр өлүү-сүтүү, дэҥ-оһол элбээбит курдук ким эрэ сырҕаран да соһуччу да өллөҕүнэ барытын суостаах айыыга хара кыталыкка күтүрүүллэр. Мин Была буолбут киһибин, онон миигин ханнык да айыы абааһы кыайан сиэбэт диир мутук оҕонньор санаата иэйдэҕинэ. Арай кини санаата иэйбит күнэ ахсааннаах, куруук киҥэ-наара холло кими эмэт кырыы таныйа мөҥүттэ сылдьар түктэри кэмэлдьилээх. Туох барыта кини санаатын алдьатар, ким эрэ кинитээҕэр элбэх сүөһүлэнэн эрэрэ, ким эрэ улахан урууну тэрийбитэ, көрдөөх-нардаах ыһыаҕы ыспыта, ким эрэ кинитээҕэр элбэх бугулу оттообута. Хата ол оннугар ким эрэ эстэн-быстан өлөн алдьанан эрэр сураҕын иһиттэҕинэ санаата көнөр, куруук тар хааһынан аһыыр бэйэтэ ол күн саламаат буһарынар. Мутук кырдьык даҕаны куура хаппыт мутук курдук токуччу хаппыт оҕонньор. Эргэлээх хаҥас хараҕын быһыччы көрөр идэлээх, онон куруук тугу эрэ кыҥыы сылдьар курдук. Кыһыннары-сайыннары уларыйбат түнэ сонноох. Оҕонньор хаһан саҥа сон кэтэҕин диэн сорох дьорҕоо дьон үөннээхтик ыйыталлар. Мутук тоҥсуйаары гыммыт суорду ол дьон сирэйдэрин кыҥнайа-кыҥнайа одууласпахтаат, токур тарбахтарынан түнэ хонун эҥээрин туппахтыыр. Мантыҥ, эһиги ол-бу өрбөх таҥаскытыгар бэриллибэт таҥас, кир-хах сыстыбытын да иһин сууйан-сотон эрэйдэммэккин хата өҥө тупсубукка дылы буолар. Уонна дьэ оттон бөҕөтө, тыйыһа сыттаҕа дии, аны 20 сыл баҕас кэтэр инибин Арааһа бу соҥҥо маанылаан өлүнньүк таҥас оҥосторум буолуо. Ол дойдуга хайдах да таҥастаах тиийдэхпинэ сирбэттэр, сиргэммэттэр ини, акаарылар өллөхтөрүнэ эмиэ мааны таҥаһы кэтэннэр ииҥҥэ сытыталлар. Балаҕана эмиэ лаҕыра киртийбит түнэ сону кэтэн аан дойдуну эрэммэтэхтии, өһүөннээхтик кыҥастаһар курдук. Тутуллуоҕуттан ыла сууйуу, ыраастааһын диэни билбэтэх быһыылаах, кини иһигэр хаһан да дьоллоох күлүү чугдаарбата, көрүдьүөс тыл иһиллибэтэ, тас да көрүҥүттэн сэрэйиллэр. Оҕонньор сүүстэн тахса сүөһүлээҕиттэн бэйэтэ уонтан тахсаны эрэ тутар, олору иитэр уоллаах кыыһа харыйаллар. Кыыһа Ордьооной диэн отуччалаах дьахтар быччахайчыйбыт ыарыы быһа сиэн аҥаар иэдэһэ хаанньастыгас, күнүс хотонтон быкпат, хобоо киниэхэ көмөлөһөр. Иитэр уола төрүөҕүттэн тыла суох, таас дьүлэй эрээри оҕус курдук күүстээх сүүрбэтиттэн тахсыбыт киһи. Кинини аата суох диэн муодатык ааттыыллар. Ыанньыйбыт былыттыы саҥата суох лүҥкүрэ сылдьан от-мас үлэтин тулуппат. Оҕонньор сорох сүөһүлэрин атын ыаллар иитэллэр. Саас быстарык кэмигэр биир эмэ кыһалҕалаах киһини ыҥыттаран ылар. Сүөһү баһын буһаран тоторо аһатар, ыалдьыт аһаан бүппүтүн кэннэ иннигэр биэс солкуобайы ууран биэрэр. Быста ойдо сылдьар үһүгүн, бу маны ылан туһан. Бээ-бээ, бу маны хаһан төрүүбүн, бачча тура сылдьар киһи төрүөҥ буоллаҕа. Кэбис, ырааһынан ууран биэрэр кыах суох. Байан өлөҥҥүн киһи сыҥалыгын үрдүнэн ылымаары гынаҕын дуо? Чэ-чэ ыл, күһүн Бокуруоп саҕана кэлээр. Ыалдьыт тэҥнэһиэ дуо, биэс солкуобай илдьэ барар, күһүн Бокуруопка оҕонньорго кэлэр. Оҕонньор эргэлээх хараҕын симириктэтэ-симириктэтэ иэс биэрбит киһитин сиэбин кыҥастаһар холбугур ытыһын уунар. Иэспин ууран кулу, бырыһыаннары уу хаччыннан. Иэс ылбыт эрэйдээх кэтэҕин тарбанар олбу диэки олоотуур биис сиргэ тэпсэҥниир. Хайа доҕоор, көмүһүнэн кутан биэрээри дуораһыйаҕын дуу, дьэ үчүгэй. Туттан кэбистим ээ, барытын дуо, тугун сүрэй, хадьыктаан туттар киһи эбиккин, атын киһи харчыта диэн харыстаабат буоллаҕым, хайыахпыный, ыттан тириигин сүлэн ылыам дуо, торбуйахтаах ынаҕы кыстатан кулу, сааскы Ньукуолуҥҥа иэспин илдьэ кэлээр. Һааскы Ньукуолуҥҥа иэстээх киһи эмиэ иэҕэҥнээн кэлэр, иэһин эмиэ ыраас харчынан ууран биэрбэт. Оҕонньор дэлби үөҕэн-мөҕөн баран үс-түөрт ынаҕы киниэхэ сайыҥҥы өттүгэр хаһааска биэрэр. Ынахтарын баһыттан Бокуруопка отуттуу муунта арыыны аҕыстыы буут тары булгуччу тиэйэн аҕалан кулу диэн мас-таас курдук сорудахтыыр. Күһүн от үлэтэ үмүрүйбүтүн кэннэ оҕонньор атаҕын сынньатар ааттаан иэстээх ыалларын алаастарын кэрийэ барар. Хас да хонукка кэрийэн киниэхэ хабалаҕа киирбит эрэйдээхтэр хас бугул оттоохторун, төһө сүөһүлээхтэрин сиһилии билэр, сөбүлүү көрбүт сүөһүтүн чопчу ааттаан иэһигэр туттаран ылар, күһүн аайы хастыы да сүөһүнү өлөттөрөр уонна этин арыытын тыла суох уолун кытта куоракка тиэйэн киллэрэр, хаһан да сыалаах эти сиэбэттэр, ынах иһинэн төбөтүнэн хараланаллар. Арыыны эмиэ дэҥ кэриэтэ амсайаллар, үксүгэр уҥуох хоргунун кууран харбыттарынан аһарыналлар. Хор, мантыҥ син арыы амтаннаах ээ диир оҕонньор хаппыт лэппиэскэ тоорохойун хоргуҥҥа былыы-былыы. Мутук куртаҕын урукку ыарыыта бэргээн быйыл тугу да аһаабат буолла. Үүт оргутан ньуосканан эрэ иһэр, ол эрээри ас барбат буолбутун билиниэн баҕарбат. Куртаҕым маассыйдаҕа. Быалыгыйдахпына ааһар ини диир. Билигин кини чэгиэн-чэбдик дьоннору олус абааһы көрөр. Ити тугу дэлбэрин итиччэ дык-дайы үлэллэри, кинилэр чэгиэн-чэбдик буолбуттарыттан тугу туһанаары таҥара көҥүл көрүлэтэр. Чэ-чэ, чохчоҥноһон эриҥ, эһиги да үчэһэҕит туолуо. Түнэ онун бүрүнэн уот иннигэр өкчөллөн олорон охтоору гыммыт мастыы кыыкыныы балаҕанын иһинээҕилэри барыларын урут да кэнийэн тахсар бэйэтэ өссө бууһа ыстыыр ыас оҥоһунна. Оттон билигин инчэҕэй эттээҕи тулуппат буолла. Киэһэ хааһы дуома буһарынан сии олорор эрэйдээх төрөһүөннээхтик одуулаһар икки дьабадьытынан сырааны субуруйар. Бу күтүрдэр эчи иҥсэлэрэ сүрүн, иһиттээххэ туолбаккыт күн аайы биирдии солуур хааһыны дэлбэрийэҕит, баайбын бараатыгыт хара буордар, буору да искитигэр симмиммэккит, тоҕо салбанаҕыт, топпо, топпотугут дуо, топпотох буоллаххытына миигин сиэҥ. Хобоох аһаатын ситэ сиэбэккэ таһырдьа ыстанара. Бу балаҕантан ханна эрэ ырыых-ыраах баран хаалыан баҕарар да ханна ыраатыай, алааһы кыйа хаамар, бу алаас кини төрөөбүт бүөр алааһыгар тугунан эрэ майгылыыр да манна киһи кута-сүрэ тохтообот. Халдьаайыга хайа сахха ньургуһуннар быкпыттар, барахсаттар ыраастарын чэнчистэрин ньии, Хобоо манна кэлиэҕиттэн хотон саҕарбыт кулан олус дьүдэйдэ, бу ньургуһуннарга холоотоххо кэрэ-хаҕа сүрдээх. Ама ньургуһуннар кинини атыҥырыы сиргэни көрөллөрө буолуо дуо? Манна кинини бары атыҥырыыллар, Хобоо кимтэн эрэ амарах сылаас тыл истиэн баҕарар, ону киниэхэ атын улуустан атыылаһыллыбыт кутулаайах кыыска ким этиэй? Арай Арай ньургуһуннар, кинилэр тыла суохтар, хобоох хос куолайдааҕын өйдүү биэрэр, ньургуһуннар буолан саҥарыы, оччоҕо кинилэри кытта кэпсэппиттии сананыа санаата дьэгдьийэ, кэбис, хос куолайдааҕа билиннэҕинэ эмиэ абааһы диэхтэрэ, эмиэ эрэйи көрүө. Ол эрээри кимтэн да киһилии сылаас тыл истибит истибэттэн ордук ынырык эрэй сир үрдүгэр баар дуо? Хобоот тобуктаан олорон ньургуһуннара сымнаҕастык имэрийэр ньургуһун буолан синньигэс куолаһынан саҥарар: «Тулаайах муҥнаах, биһиги эн эрэйгин билэбит, эн түһээҥҥин куруук төрөөбүт алааскар хабыаһы кытта оонньуу сылдьар буолаҕын, уһуктан баран суорҕаҥҥын бүрүнэ сытан кистээн ытыыгын, күрүөххүн баҕараҕын да куттанарыҥ бэрт, ийэҥ эрэйдээх эйигин ирдээн тоҕо кэлбэт, арааһа аһыытын уйбакка өллөҕө буолуо, тыыннааҕа буоллар хайаан да булуо этэ, тулаайах кыысчаан, эйигин биһиги аһынабыт, эн абааһы буолбатаххын, эн айыы оҕотоҕуннаҕыҥ. Кыыс ньургуһуннарга чуумпутук сүгүрүйэр, долгуйбут куолаһынан санньыардык этэр: «Ньургуһуннар барахсаттаар, сылаас тылгыт иһин махтанабын, муҥ сатаатар эһиги миигин аһыныҥ, мин төрүт соҕотохпун эбээт, биир эмэ сылаас тыл истиэхпин олус да олус баҕарабын» Хобоо көхсө аргыый кэҥээбиккэ дылы буолар. Биир сааскы киэһэ Мутук оҕонньор сүлүһүннээх тылларыттан куотан эмиэ алааһы кыйа хаамта. Бу алаастан кини баччааҥҥа диэри ханна да ыраата илик. Сонун сири уоту көрдөҕүнэ сэргэхсийэ. Алаастан тахсар ыллыгы батыһан ойуур устун хааман истэ. Мутукча сыта дьаардаах хотон кирдээх балаҕан сыттарыттан тугун баҕас уратытай? Маннык кэрэ сыттаах салгыны иҕэрийэ-иҕэрийэ бу ыллык устун бу чуумпу ойуур ортотунан хаама турбут киһи баар ини Бай, иннигэр тыа сэндэҥэрдэ, балачча барбахтаабытын кэннэ ортотугар булгунньахтаах кэҥэс алаас көһүннэ. Булгунньах диэкиттэн кутурар саҥа иһиллэр. Тугун дьиктитэй, оҕо кутурар саҥата? Хобоо куттанан алааһыгар төннүөх санаата кэллэ, онно кинини Барыарбыт балаҕан күүтэр, токур мутук курдук оҕонньор үөҕэ мөҥө тоһуйуо. Кыыс саараҥнаан турбахтаата тиһэҕэр булгунньахха ким итинник дьиибэтик кутурарын баран көрүөх санаата баһыйда. Булгунньах ортотугар үүммүт сэттэ салаалаах аарыма тиити көрбүтүнэн тиийдэ. Тиит төрдүгэр уонуттан эрэ тахсыбыт уолчаан икки илиитинэн кэтэҕиттэн тардыстан иттэннэри түһэ сытан кутурар эбит. Иһиннигэс чуор куолаһа чугдаарар. Аан дойду ааттаах ойуунабын, орто дойду улуу ойуунабын, дом, дом, дом. Кыысчаан күлүмээрэ айаҕын саба тутунна, кыатаммакка күлэн тэһэ барда. Уолчаан ойон турда, билбэт кыыһын үс муннуктаах сытыы харахтарынан чолбоодуччу көрдө. Уһун атаҕа куохайбыт синньигэс моонньо, тоҥсоллубут муруна кинини туруйа оҕотугар олус дьүөрэлии оҥорор. Тойтойбут торбуйах сонун тимэхтэнэ-тимэхтэнэ суостаахтык ыйытта: «Эн кимҥиний?» «Мин? Мин хобообун. Аны манна кэлимэ, бу мин булгунньаҕым». Хобо өһүргэнэн туора кыһыылааҕа этиэн баҕарда да кыайан булбакка эҕэлээхтик ыйытта: «Бу тиит эмиэ эйиэнэ дуу?» Миэнэ, бу мин оонньуур тиитим. Туох буола оонньуугун? Ону бэйэм билэбин. Эн тоҕо манна кэллиҥ? Эн ойуун буолан кутураргын истэн, истиэххэ үчүгэй баайы. Уолчаан хараҕар үөрүү кыыма кылам гынаат дьиксиинэн, дьиксиниинэн солбулунна. Эн кырдьык этэҕин да? Тыый, тоҕо сымыйалыамый? Оччоҕо манна кэлэр буолаар, мин ойуун кыырарын сатаан үтүктэбин. Хобоо соһуччу бииргэ оонньуур доҕору булбутуттан үөрэ санаата сайаҕастык ыйытта. Аатыҥ кимий? Кыһалҕа диэммин. Оонньоон эттэҕэ дии санаан хобоо күлэн чаҥкынатта. Бу дойдуга кэлиэҕиттэн бу маҥнайгы дьоллоохтук күлүүтэ. Уолчаан улаханы көһүргэммиттии уоһун чорботто чоноччу туттаат алаас халдьаайытыгар көстөр балаҕан диэки хаама турда. «Тохтоо! Мин алҕас!» Ити ыгылыйбыт куолаһы истибэтэх курдук уолчаан хаамарын түргэтэттэ, кэннин хайыһан да көрбөтө. Хобоо турбахтаан баран алааһыгар төнүннэ. Ити муода уолчаан санаатыттан арахпат буолла. Кини хайдах эрэ хабыаһы санатар. Ол иһин көрүөн баҕарара олус. Сарсыныгар ынахтарын ыаннарын быыһыгар хаста даҕаны ортотугар булгунньахтаах халааска бара сырытта. Миэнэ диэн көҥөөбүт булгунньаҕар уолчаан кэлбэтэ, улаханнык өһүргэммит буоллаҕа. Киэһээҥҥи түөртүүр кэнниттэн хобо эмиэ булгунньахха кэллэ, аарыма тиит анныгар санаарҕаа олордо. Тиит холкутук санньыардык суугунуур, ону истэ-истэ төрөөбүт талаан санаата. Баччаҕа Хабыаһы кытта Халдьаайыга ньургуһуннары хомуйаллара, бастыҥа өрөн кыыстара муоһугар иилэллэрэ. Билигин ол барыта суох, хобо эрэйинэн иһиргэ умса түстэ уонна бөтүөхтүү-бөтүөхтүү уһуннук ытаата. Тоҕо ытыыгын? Аттыгар симиттибит саҥа иһилиннэ. Билэр саҥатыттан истээт кыыс үөрбүттүү олоро түстэ. Били туруйа оҕотугар майгылыыр уолчаан тииккэ уҥа илиитинэн өйөнөн турар. Хобо онон-манан хайыттыбыт күөх лабаа ырбааҕытын тэллэҕинэн хараҕын уутун кыбыстыбыттыы отунна. Мин соҕотохпун. Уолчаан чочумча тугу да хаҥарбатах хаҥас илиитин ылгын чыҥыйатын тыҥыраҕын тииһинэн кэрбээмэхтээн кыыс аттыгар олордо уонна оргуй эттэ: «Мин эмиэ соҕотохпун. Оччоҕо миигин кытта тоҕо оонньуоххун баҕарбыккыный? Эн миигин күлүү гыммытыҥ. Кыһалҕа диэн дьиҥнээх аатыҥ дуо? Дьиҥнээх аатым буолумуна. Мин оонньоон этэр дии санаабытым. Тоҕо итинник ааттаабыттарый? Ону ийэм билэр. Мин ийэм сүрдээх үчүгэй, арай кини ыарыһах, атаҕа ыраас буолан кыайан хаампат. Ынчыктыырын тулуйан истибэппин. Уолчаан ах барда, тарбаҕынан буорга ойуун дүҥүрүн курдук ойуулаата, үс муннуктаах харахтар уоттаннылар. Мин хайаан да улуу ойуун буолуом, оччоҕо ийэбин үтүөрдүөм. Хобоо тугу да саҥарбата. Бу уолчааны кытта өр сэһэргэһиэн баҕарда даҕаны, дьонун күүтэн кыыһырыахтара диэн тиэтэйдэ. Иккис Хобоо саҥа доҕордонон хараҕа арыый сырдаата, кыра оҕо эрдэҕиттэн биир да кыыһы кытта дьүөгэлэспэтэҕэ, кыргыттары ахсарбат этэ, кыргыттар эмиэ кинини тоҕо эрэ атыҥырыыллара. Урут бииргэ оонньуур оҕото Хабыас эрэ этэ, киниэхэ дьүөрэлии көрөн кыһалҕа диэн муода ааттаах уолчаанныын бэркэ табыста. Күн аайы кэриэтэ булгунньахха көрсөллөр. Кыһалҕа араас ойууттары үтүктэн кыыра оонньуур, дүҥүрэ эргэ чабычах, хараҕын түҥнэри көрөн баран ойуолаатаҕына Хобоос хаһан да көрбүт ойуунугар олус майгылыыр, ону көрө-көрө этэ салаһар. Биирдэ уолчаан куолутунан кутура-кутура эккирии турдаҕына тулуйбакка икки кулгааҕын саба тутунна, хараҕын быһа симнэ уонна ыгылыйбыт куолаһынан часкыйда: «Уурай!» Уолчаан курус гына дьиктиргээбиттии ыйытта: «Тоҕо? Ойууттар, ойууттар олус ынырыктар, эн ойуун буолума!» Уолчаан улахан киһи курдук боччумуран, суон тииккэ өйөнөн тугу эрэ толкуйдаан турда уонна дириҥник үөһэ тыынна. Ойууттар ынырыктарын мин эмиэ билэбин, ол эрээри хайаан да ойуун буоллахпына табыллар. Итинтэн ыла уолчаан ойуун буола оонньуурун хобо бопсубат буолла, ойуун буоллаҕына баҕар, ыалдьа сытар ийэтин үтүөрдүө. Ол ыалдьа сытар эрэйдээх хобо көрүөн олус баҕарар да уолчаан тоҕо эрэ кинини дьиэтигэр ыҥырбат, араа кыбыстар быһыылаах. Кыбыстымына, уол эрээри ханнык эрэ билбэт кыыһын дьиэтигэр батыһыннаран киириэ дуу, хобо хос куоластаан уолчааҥҥа биллэрбэт, биллэҕинэ куттаныа, киниттэн тэйиэ. Биирдэ уолчаан хас да күн оонньуур булгунньаҕар кэлбэтэ, хобоо күүтэ сатаан баран кини олорор балаҕаныгар бэйэтэ бара сылдьарга быһаарынна. Ол эрээри симиттэн икки төгүл тиэргэн ааныттан төттөрү төнүннэ. Маҥнайгы сырыытыгар сэргэҕэ буурал ат баайыллан турар этэ, хантан эрэ ыалдьыт кэллэҕэ диэн балаҕаҥҥа киирэн толлубута. Иккиһигэр күүлэ аанын аттыгар эриэн ыт сытара, кулгааҕын чөрбөтөн кыыс диэки сибилигин үрэн баргыйыахтыы көрбүтэ. Хобоо үһүс сырыытыгар хайаан да балаҕаҥҥа киирэрдии эр санаатын ылынан кэллэ. Хата, кини дьолугар эриэн ыт суох, эргэҕэ да туох да баайыллыбатах. Манна кэлиэн иннинэ сууммут абырахтаммыт эргэ ырбаахытын күүлэҕэ көннөрүнээт хара оҕус тириитэ бүрүөһүннээх ааны аста. Балаҕан ортотугар кыһалҕа чаачар саа оҥостунан тиритэ-хорута олорор. Хобоону көрөөт үөрбүттүү ойон турда ол эрээри тугу да саҥарбата сирэйэ кытаран хаалла. Уҥа диэки быдьырыыт ойуулаах сиидэс быыс кэтэҕиттэн унаархай саҥа иһилиннэ. «Тукаам, ким кэллэ?» «Ээ, мин билэр оҕом. Били эйиэхэ кэпсээбитим дии. Ээ, ийээ, манна аастын сирэйин-хараҕын көрүөм этэ». Уолчаан хобооҕо куомуннаахтык имнэннэ уонна быһыччаны туппут илиитинэн быыс диэки ыйда. Хобоо кыбыста-кыбыста быыһы сэрэнэн арыйда. Ороҥҥо халлаан күөҕэ халадаай ырбаахылаах, маҥан баттахтаах эмээхсин олорор. Хаҥас атаҕын куобах тириитигэр чороччу кэлгиммит, уҥа атаҕар кыһыл сукуна билэлээх хара саарыны кэппит. Кыыһы аһыммыт харахтарынан сымнаҕастык имэрийэ көрдө: «Эн тускунан истибитим, тоҕо иһимитинниҥ? Куһаҕаны буолбатах үчүгэйи, былырыын эдьиийим Огдооччуйа эмээхсин миигин билсэ кэлэ сылдьыбыта. Кини кэпсээбитэ, эһиги нэһилиэк билэр инигин?» Огдооччуйа эмээхсин туһунан хобо элбэҕи истэр этэ, кини үтүө санаатынан аатырара. Сайын биирдэ ийэтиниин ыалдьыттыы бара сылдьыбыттара. Алаадьылаан аһаппыта, ордугун кэһиилээбитэ, ырбаахы таҥаһа биэрбитэ. Ийэтэ эһиннэҕинэ Огдооччуйа эмээхсиҥҥэ барара. Хайаан да биир эмэ муунта бурдуктаах, биир эмэ кутуу чэйдээх, аҕыйах сэбирдэх табахтаах кэлэрэ. Өйдөөн көрдөххө, бу эмээхсин Огдооччуйа эмээхсиҥҥэ олус майгылыыр эбит. Кини курдук сүһүөхтээх муруннаах, аан дойдуну амарахтык кууһан ылыахтыы одуулуур саһархай харахтаах, арай уһун синньигэс уҥуохтаах быһыылаах, оттон Огдооччуйа эмээхсин саар тэгил уҥуохтаах этэ. Билэр, ытыктыыр эмээхсинигэр майгылыырын иһин хобоо бу олорор ыарыһах эмээхсиҥҥэ махтана санаата. Огдооччуйа эмээхсини дуо, билэбин, кини олус аһыныгас. Эмээхсин кубарыйбыт сирэйэ сырдыы түһээт тоҕо эрэ күлүгүрэн ылла. Эйигин манна аһынар киһи суоҕун билэбин. Ити тыллар хобо баастаах сүрэҕин сытыытык тэһэ кэйдилэр ытаамаары алын уоһун хам ытырда, төбөтүн умса тутунна. Эмээхсин эмискэ хобоону илиититтэн харбаата бэйэтигэр сыһыары тарта һымнаҕастык төбөтүн имэрийэ-имэрийэ ботугуруу былаан эттэ: «Кэбис, туох буоллуҥ? Мин алҕас. Мин бэйэм кыһалҕаҕа кыһалҕалааҕы өйдүүбүн, хата аттыбар олор, тугу эмэ сэһэргэһиэх. Кыһалҕа диэн тылы истэн буоллаҕа дуу, быыс кэнниттэн кыһалҕа уолчаан сирэйэ быкта. Ийээ, миигин тоҕо кыһалҕа диэн ааттаабыккыный, хобоо билиэн баҕарар, кэпсээ эрэ. Өртөр, өртөн билэр сэһэнин бу да сырыыга сэҥээрэн истээри уол ийэтин атаҕар тала олоппоско олорунан кэбистэ. Эмээхсин ыалдьар атаҕын сэрэнэн сыҕарытта. Тукаам, Мин куруук маннык атаҕа суох буолбатах этим, хаһан эрэ икки атахтааҕым, буолан баран атахтаах сыыдама этим, куобахха, куртуйахха туһах иитэр идэлээҕим, туһахтарбын кэрийэн хас да көстөөх сиринэн киэһэ түөртүүрбэр эргийэн кэлэрим. Ол бэйэм бу. Бу оҕобун ыарахан сылдьан саас харалдьык тахсыыта үрэх сыырын хааһыгар хабдьыларга ииппит туһахпын кэрийэн баран төннөн испитим. Мантан үс биэрэстэлээх Илин Эбэ диэн күөлү ортотунан хааман истэхпинэ иннибэр хобурдаабыт мууска туох эрэ харааран сытара. Кини аттыгар тураахтар олороллоро. Чугаһаан баран көрбүтүм киһи иттэннэри охто сытара. Ыарахан да сылдьар буолларбын ол эрэйдээххэ сүүрэн тиийбитим. Куһаҕан ыарыыга ыалдьан бу эбэ кытыытыгар быыкаа балаҕаҥҥа соҕотоҕун олорор куһаҕан уол диэн ааттаах отуччалаах киһи хоргуйан өлөөрү айаҕын аппаҥната сытара. Ыаллар кинини чугаһаппаттар этэ, кыһын тар эҥин салааскаҕа соһон илдьэн балаҕанын аттыгар чөҥөчөккө ууран баран көрсүбэккэ төннөллөрө. Саас бэйэлэрин астара баранан кинини төрүт умнубуттара. Биһиэхэ ол кэмҥэ эмиэ быстарыы кэмэ этэ. Куһаҕан уол дьон куйуурдаабыт ойбоннорун аттыгар тохтубут мундуну хомуйдарбын дии санаахтаан эбэҕэ сүөдэҥнээн киирбит быһыылааҕа бэйэлэрэ хам аччык дьон мундуну мүччү тутуохтара баар дуо мин ыксаан куһаҕан уол айаҕар эмиийбин үҥүлүппүтүм кини хараҕын үрүҥүнэн хараҕынан көрө-көрө иккитэ-үстэ иҥсэлээхтик Оборон көрөөт, иҥиир ситиитин таттаран барбыта. Мин куттанан часкыйа түһэн баран балаҕаным диэки ыстаммытым. Балаҕаммар хайдах тиийбиппин өйдөөбөппүн. Дьэ ол күнтэн бэттэх бу оҕо мин испэр толугуруу хамсаабат буолбута. Икки аҥаар сыл испэр сөҥөн сылдьыбыта. Онтон сайын Ходуһаҕа киириэх иннинэ төрөөбүтэ. Төрөөтөҕүм күн биэс ынахпыт аһыы оту сиэн истэрэ хараччы үллэн өлөн хаалбыттара. Ол күн хотоммут кэтэҕинээҕи үрдүк тииккэ үс суор түһэн баран иччилээхтик хахаара-хахаара күнү быһа олорбуттара. Мин убайым бу оҕо таайа Дархан ойуун Мин хаан уруубуттан улуу ойуун төрүөхтээх этэ, ол дьэ орто дойдуга аҥнан-бохтон кэллэ диэн көрүү көрүүлэммитэ. Кыһалҕа аргыстаах төрөөбүтүн иһин оҕобун Кыһалҕа диэн ааттаабыппыт. Кыһалҕа дьэ итэҕэйдиҥ дуо диэбиттии хобоо диэки көрөн ылла. Эмээхсин ыалдьар атаҕын тарбаҕын төбөтүттэн оргууй бигээмэхтээтэ. Тукаам, хобоо, эн миигин атыттар курдук Өлүөнчэ эмээхсин сордоох диэн ааттаама, көннөрү Өлүөнчэ эмээхсин диир буол. Хордоох диэн тылы ыараханнык истэбин. Мин эйигин сордоох диэм суоҕа. Дьэ сөп ити аата билистэхпит биһиэхэ куруук сылдьар буол, тэһийбэппин. Күн аайы сылдьыам, мин эмиэ тэһийбэппин. Тукаам, кыһалҕа атахтаах киһи ыалдьыккын чэйдэтии, биһиги ыалдьыты чэйдэппэккэ таһаарар ыал буолбатахпыт буолбатах этибит дии. Төһө да бурайдарбыт саха ыалын үтүө үгэһин умна иликпит. Кыһалҕа чэй бэлэмнээн остуол тардан аччарыста, хобоо күөрчэхтээх лэппиэскэни тото-хана сиэн, сүөгэйдээх чэй иһэн, манна кэлиэҕиттэн дьэ киһилии аһаата. Аһаан бүтэн баран кыһалҕаны кытта булгунньахтарыгар бардылар, аарыма тиит анныгар сэргэстэһэн олордулар. Тиит бүгүн хаһааҥҥытааҕар даҕаны амарахтык сайаҕастык суугунуур. «Кыһалҕа, мин эйигин бу күнтэн ыла кыһа диэн ыҥырыам. Тоҕо? Мин Хабырыыс диэн сурдьулаах этим, ону Хабыас диирим. Суох, кыһа олох атын аат, мин кыһалҕабын. Бу күннэргэ тоҕо манна кэлэ сылдьыбатыҥ? Биһиэхэ аатырар Алыһардаах удаҕан кэлэн кыырбыта. Дьааһык киэлэргэ таһырдьа тахсарым сатаммат этэ. Алыһардааҕы улуу удаҕан дииллэр, ийэҕин хайаата? Улахан көмөнү оҥорботум арай, ыарыыгын арыый аччаттым диэн кыыран бүтэн баран ийэбэр эппитэ: «Дьигиһийэн баттаҕар боллон дьыл унуур көмөөххүн, киһи куттанаары куттанан утары көрбөт, ийэм атаҕын толугар абааһыларга анды харах диэн соҕотох биэбит атаҕын толук биэрдэ. Тыый, ол хайдах? Биэбитин тиэргэн ортотугар сэргэҕэ баайтаран баран, биэҕит аҥаа хараҕын атаҕын атах оннугар толук биэрэбин дии-дии кыыран илгистибитэ, араас амырыын абааһылары ааттаспыта-көрдөспүтэ, ону үтүктэн көрдөрөбүн дуо? Кэбиис, биэҕит атаҕа? Кырдьык биэбит сарсыҥҥытыгар аҥаар атаҕынан дугуммат буолан хаалбыта. Өлөрөн баран көрбүппүт доҕолоҥнообут кэлин буута күөх баламах этэ. Ол буутун сис тыа ортотугар таһааран көмөрбүтүгэр соруйбута. Тоҕо сүрэй, биэҕит этин сиигит дуу? Ийэм сииргэ төрүт сатаммат үһү. Биир холун аҕам биһикки сиибит уоннааҕытын барытын удаҕан тиэйэн илдьэ барбыта. Алыһардаах чахчы улуу удаҕан эбит. Кыыран бүтэн баран хомуһунун көрдөрдө. Дүҥүрүн дар-дар охсо-охсо ботугурааһын кытта балаҕан иһигэр түннүк алын сэҥийэтигэр диэри аан туман халыйда. Ол ортотугар алыһардар сордоҥнор устан сундулуйа сылдьаллар. Мин куттанан биллэрик ороҥҥо ойон таҕыстым. Омуннуур инигин, таҥара баарына кырдьыгым, онно мутук оҕонньор эмиэ баара. Ас барбат буоллум быһыылаах, кыыран көмөлөс диэбитин алыһардаах кыккыраччы аккаастаабыта. Хойутаабыккын, кэччэгэйим бэрт буолан Кэччэгэйим бэрт буолан абааһылары улаханнык кэлэппиккин. Онон сытан хаалар э онон көрдөһүүбүн син биир ылыныахтара суоҕа. Хата аны күһүн көлүйэ күөлгэ бүтэй тоҥуута букатыннаахтык айаҥҥар тэрин диэбитэ. Мутук оҕонньор өһүргэнэн халҕанын хайа быраҕан тахсан барбыта. Ол иһин да бу күннэргэ сүрэ-кута тостубут көрүҥнээх эбит. Кини өллөҕүнэ бэйэ эрэ эһиги ынаххытын ким ыыр? Иккиэйэх ынахтаахпыт, ону аҕам бэйэтэ ыыр, мин киниэхэ көмөлөһөбүн, ынаҕы олус бэркэ этэрэбин. Хобоо кыһалҕаны аһына санаата киниэхэ туох эрэ үчүгэйи оҥоруон баҕарда. Мутук оҕонньор өллөҕүнэ мин эһиэхэ олоро кэлиэм, ынаххытын ыан биэриэм, һэп да? Олус бэрт буолуох этэ, куруук бииргэ сылдьыах этибит. Уолчаан ити тыллары хобоо үөрэ махтана иһиттэ. Ол бэлиэтигэр уолчааны кэтэҕин аһыттан сэрэнэн тардан ылла. Кыра соҕус мөҕүл көҕүллээҕиҥ буолла мин сурдьубар Хабыаска олус майгылыах эбиккин. Бииргэ олордохпутуна мин кинини кини туһунан элбэҕи да элбэҕи кэпсиэм. Хайа бу туохтан мунчааран төбөҕүн төҥкөттүҥ? Алыһардаах удаҕан хомуһунун көрөн баран халынным, мин итинниги бука хаһан да сатыам суоҕа, улуу ойуун буолбатым буолуо. Уолчаан. Төбөтүн өссө төҥкөттө, олус дьоло суох курдук дьүһүннэннэ. Улуу ойуун буолан ийэтин эрэйдээҕи үтүөрдэрэ кини олоҕун чулуу баҕа санаата буоллаҕа. Ол баҕа санаата туолбат кутталланнаҕа. Кини санаатын хобоо хайдах гынан өрө көтөҕүөн арай, арай хоско олойон саҥаран кутта, куттанаарай? Ама, ойуун буолаары бэлэмнээх сылдьар оҕо тоҕо куттаныай? Кыһалҕа уолчаан болҕойон иһит, мин ытык тиит иччитэ саҥарабын, эн хайаан да улуу ойуун буолуоҥ. Тиит иһэр ким эрэ саҥарарын курдук чуор саҥа иһилиннэ. Кыһалҕа сибилигин буута быстарынан дьиэтин хоту ыстанаары ойон турда, ол эрээри хобоо холкутук олорорун көрөн тохтоото, сирэйэ кубарыйан хаалла, аһын саҕатыттан көлөһүн бычыгыраан таҕыста, оннооҕор кыыс куттаммат, оттон кини уол эбээт. Эбиитин ойуун буолар баҕалаах, сүүрэн хаалара саата бэрт, күүһүн тимэн холкутуйа сатыы-сатыы сибигинэйэн ыйытта: «Иһиттиҥ дуо? Иһиттим. Мантан бара охсуох. Иккиэн кыһалҕалаах балаҕанныгар диэки сырыстылар, уолчаан тиэргэнин ортотугар биирдэ тохтоото, бөтүөхтүү-бөтүөхтүү булгунньах диэки хайыһан туран эттэ: «Мин билигин дьэ бигэтик итэҕэйдим». Уолчаан тугу бигэтик итэҕэйбитин хобоо өйдөөтө. Үсүһэ. Күүстээх киһи күүрдүбүт быччыҥын курдук томтоҕор булгунньах үөһэ сэттэ алаалаах чаллах тиит ыардык-нүһэрдик лиҥкиниир, арбаҕар баттахтаах атыыр ойуун дьалыннаахтык кыыран илгистэ турарын санатар. Чугас эргин кыырар ойууттар көрүү-көрүүлэннэхтэринэ хайаан да бу тиити үөттэрэр этилэр. Былыр улуу ойуун үөһээ дойду абаатын тутан кэлгийбит тиитэ эбит. Үс киһи үйэтэ ааһыыта бу ытык тиит хоту диэки салаата булгуруйан түһүө, оччоҕо кэлгиллибит абааһы төлө барыа, кини аһаҕас эттээх уол оҕоҕо сөрүөстэн улуу ойуун оҥоруо. Ити сөҥ-дьааһыҥ тыллар бигэргэппит кэриэтэ биир тыаллаах күн аарыма тиит хоту диэки күн көрбөт өттүгэр үүммүт салаата булгуруйан түстэ. Улуу ойуун үөскүүрэ чугаһаатаҕа диэн нэһилиэк кырдьаҕастара билгэлээтилэр. Улуу ойуун буолуох быһыылаах-майгылаах арай бу нэһилиэккэ кыһалҕа уолчаан баар. Ытык тиит иччитэ илэ бэйэтинэн киниэхэ улуу ойуун буолуоҥ диэн киһилии саҥаран сэрэппит үһү диэн сэһэн тарҕаата. Кырдьаҕастыын эдэрдиин кыһалҕаны ытыктыы көрөр буоллулар. Оҕобут улуу ойуун буоллаххына нэһилиэккин буулаабыт улахан үөрү, хара кыталыгы алыкылаар. Оччоҕо бар дьонуҥ эйиэхэ махтаныахпыт, халыҥ хаххабыт, суон дурдабыт курдук сананыахпыт диэн кинээс бэйэтинэн уолчааҥҥа эппит сураҕа иһилиннэ. Уолчаан быйыл сайын арыт төбөтө ыалдьан, сытан хаалар идэлэннэ. Үрэх баһыгар олорор таайа Дархан кырдьаҕас былыргыга ааттаах ойуун билигин кырдьан бүдүрүйэн кыырарын тохтоппут улуу дьаалы балтыгар Өлүөнчэ эмээхсиҥҥэ кэлэ сылдьыбыт. Уолуҥ анала ыйааҕа туолар кэмэ кэрдиитэ кэлбит сотору эттэтиэҕэ диэн түстээн барбыт. Мутук оҕонньор өлөрө чугаһаабытын биллэ быһыылаах, ыаллара хаһааска биэртэлээбит сүөһүлэрин барытын хомуйтаран ылла, бэйэтигэр икки эрэ ыанар ынаҕы хаалларда уоннааҕы сүөһүтүн иитэр уолуттан ураты икки киһини хамнастаан куоракка үүрдэрдэ. Бэйэтэ төһө да нэһиилэ сырыттар ыҥыыр атынан эмиэ куораттаста, онно киирэн тайҕа көмүһүгэр сүөһү үүрдэрэр куорат улахан атыыһытыгар сүөһүлэрин туттарбыт. Бэйэтэ балыыһаҕа сытан эмтэнэ сатаан баран ыкса күһүн хомуур үлэтэ үмүрүйбүтүн кэннэ алааһыгар эргилиннэ. Кинини аата суох тэлиэгэҕэ тиэйэн таҕыста, кини суоҕар Ордьооной уонна Хобоо биир да салаа оту быһа охсубатахтара, охсуллубакка лөглөччү турар ходуһатыгар тайахха тэптэрэн киирэн, урут оттуу сылдьан уҥурҕанныыр баай хатыҥын анныгар олорон мутук оҕонньор ытаата, күрүөтүн аанын ким эрэ аһан кэбиспит, онно бэйэтин атыырын үөрэ киирэн сайылаабыт оҕонньор атыырын үөрэн ыраах үрэх баһыгар атах балай кыйдатта Аата суох икки уолу кытта уонча хонон баран төнүннүлэр, арааһа атыыры дуу, баайтаһын биэни дуу үссэммиттэр быһыылаах, килэриччи уойан хаалбыттар, оҕус сыарҕатыгар тиэйтэрэ сылдьан мутук иэстээх ыалларын кэрийтэлээтэ, кыратык күүтэн көр диэн көрдөспүттэрин кыккыраччы тото үөхтэ, өллөхпүнэ үөрүм кэлэн ирдиэ оччоҕо Оҕо туруу кутун-сүрүн илдьэ барыам диэн ынырыктык саанна, тэҥнэһиэхтэрэ дуо онно-манна туттуохпут диэн уура сылдьыбыт харчыларын үгүстэр иэстэрин төлөөтүлэр. Оҕонньор иэһигэр үс ыалтан икки баайтаһын ынаҕы, биир кур оҕуһу ытата-соҥото тутан хаалла ылла. Хайыһахха бүтэйэ тоҥмут абааһы хараҕа диэн аатырар дириҥ күөрүө Күөрүйэ кини балаҕанын кэннинээҕи тыаҕа чугас баар. Ол көлүйэ ортотугар киэҥ чардааты аллаттарда, иэһигэр Тутан ылбыт үс боһомо сүөһүттэн аата суохха Ордьоонойго уонна Хобоого сиэттэрэн ол көлүйэҕэ күнүс киллэртэрдэ. Бэйэтэ тайахтаах кэннилэриттэн үҥүөхтээн кииристэ, чардаах кытыытыгар сүөһүлэри туруортарда, хобоо сүөһүлэри уулата киллэрдээ дии санаабыта, онто атын буолан таҕыста. Маҥыраһа-маҥыраһа титирэһэ турар сүөһүлэри сүгэнэн сүүскэ охсоругар оҕонньор аата суохха кытаанахтык соруйда. Тойонун сорудаҕын улгумнук толоро эрэ үөрэммит эрэйдээх ымах гына түһээт оҕонньор куду анньан биэрбит куулуттан сүгэни хостообутунан барда. Ордьооной ынырыгы оҥороору гыммыттарын дьэ өйдөөн, сарылыы түһээт аата суох харытыгар түстэ. Аата суох садьыйа сатаата да Ордьооной арахсыбакка иилистэ сырытта. Оҕонньор аҕылыы-аҕылыы Ордьоонойу тайаҕынан кулаа да кулаа буолла, хобоо сирэйин икки илиитинэн саба туттаат хаарга олоро түстэ. Босхо барбыт сүөһүлэр кутуруктарын хоротоот ойуур диэки үс аҥы ыстаннылар. Аата суох кинилэри эккирэтиһэн бадыаҥкалаата да, кыыллара турбут сүөһүлэр ситтэриэх быһыылара суох. Мутук оҕонньор чаардаах кытыытыгар сөһүргэстээтэ уонна Ордьоонойдооххо Ордьоонойдоох хобоо диэки өһүөннээхтик көрө-көрө кинилэри кыраата: «Аанай туонайа баккам мин кэннибэр хаалбыт баайтан биир да уобууну ыйыстымаарыҥ мин курдук ас барбат буолаарыҥ» Оҕонньор кырыыһын истимээри хоболоох Ордьоону балаҕаннарын диэки ытаһа-ытаһа сүүрдүлэр. Аата суох сүөһүлэрин ойуурга таһы-быһа куоттаран кэбистэ, бука дойдуларын быстахтара, киҥэ-наара холлон көлүччэҕэ төннөн киирдэ, тойону чардаак кытыытыгар умса түһэн сытар муннуттан айаҕыттан хаан барбыт, санныттан тардыылаан көрбүтэ хайы-хаахха көһүйэн хаалбыт. Аата суох үөһүн таттараат хаарга сытар сүгэни харбаан ылан балаҕанын диэки сүүрдэ. Мас кыстыырга тугу эрэ хасыһа турар Ордьоонойго өрө сүүрэн тиийээт сүгэнэн төбөтүн хайа охсон кэбистэ уонна үөгүлүү-үөгүлүү тиэргэн ортотугар турар суон сэргэни кэрдэн мадьыктаата. Ол түгэҥҥэ хобо бас сыгынньаҕын ырбаахынан эрэ Өлүөнчэ эмээхсиннээх ыстанна. Кыһалҕа аҕата кытыйа оҕонньор кинээскэ тыллыы барда. Кинээс суруксут хаппыраал аҕа ууһун чаччыыналара хас да модьу уолаттардаах тиийэннэр аата суоҕу кэлгиэн улуус быраабатыгар атаардылар, Мутук оҕонньор хаалбыт баайын уоппустаатылар да уоппустуохха айылаах туох да суох буолан сөхтөрдө, ампаарыгар эргэ ыҥыыр, аҕыйах сүөһү тириитэ, хайыттыбыт чорооннор, кытыйалар эрэ бааллар. Булууһуттар булууһугар икки тыһаҕас уонна кунан бастара бастара өҥүргэһинэн көрөн сыталлар. Харчытын көмүһүн көрдөөтүлэр да булбатылар. Куһаҕан киһи өлөрүгэр даҕаны куһаҕаннык өллө, бука иирээки удьуордаах күтүр төбөтө хамсаатаҕа диэн түмүктээтилэр. Хобооҕо көлөһүнүгэр оҕонньор торбуйахтаах ынаҕын биэрдилэр уонна Өлүөнчэ эмээхсиннээххэ олохтоотулар. Сүрэҕэ сөбүлүүр ыалыгар олорор буолбутуттан Хобоо олус үөрдэ. Төрдүһэ. Мутук оҕонньор балаҕанын аттынан аастахха түннүгүнэн холбуур ытыһын тоһуйар үһү, бука иэһин ирдээн эрдэҕэ диэн дьон дьээбэлээхтэрэ кэпсээн тарҕаттылар. Мутук өтөҕөр кыстык хаар нимси түстэ, ол хаары сылы быһа биир да сыарҕа суола бааһырдыбата. Хобоо иитиллэр ыалынаан кэргэннэстэ, айах адаҕата буолбатах, ынахтаах, торбуйахтаах киһи быһыытынан чобоотук туттар, онуоха эбии киниэхэ оҕонньордоох эмээхсин кыыстарын курдук сыһыаннаһаллар. Соҕотох уоллара бу кыыстан олус эйэлээҕэ кинилэри үөрдэр. Икки ынахтара уолла, биир кытарах ынаҕа ынаҕы хобоо бэйэтэ ыыр, хотоннорун сааҕын кыһалҕалыын иккиэн күрдьэллэр, аҕалара кытыйа оҕонньор от тиэйэр мас мастыыр, кини көрдөөҕү саҥара-саҥара күлэн тэһэ барар идэлээх, сулардыы хара бытыктаах, намыһах уҥуохтаах лээһэйбит оҕонньор. Кини Элэги Хаадьыны сөбүлүүр, ол иһин дьон-сэргэ таптыыллар, элэктээн сүөһү ичээни диэн ааттыыллар. Кини сүөһүнү араас ыарыыттан мындырдык эмтиир. Сүөһүнү ааттыырын чааһынан ханна да тэҥнээҕэ суох. Ааттаабыт сүөһүтэ бэрт түргэнник бааһа оһор, чэпчэки илиилээх буолан ыал аайы ыҥырыкка сылдьар. Ыалга көннөрү да ыалдьыттыы бардаҕына кинини элэктээн борооску тээҥкэтин буһаран биэрэллэр, оччоҕо олус үөрэр, минньиһиргэтэн таҥалайын таҥсына-таҥсына сиэн кэбиһэр. Элэккэ элэгинэн хардаран киниэхэ ыалдьыттыы кэлбит эр дьону эмиэ оннугунан аһатар. Буһаран баран мас тэриэлкэҕэ хоторон таһааран буруолаппытынан иннилэригэр ууран биэрэр. Эр киһи буоллаҕым бу эйиэхэ уруулуу ас дии-дии сулар бытыгын имэринэр, иҥсэрбиттии силин быһа ыйыстар. Иҥсэрэр быһыылааххын уруургуур аскын бэйэҥ сиэ диэн баран тэриэлкэни киниэхэ төттөрү анньаллар. Бу сэгэрим күндүлээтэҕин көр, бэйи мантыҥ мааны ас барыта сыа дии-дии ыалдьытыгар көрдөрөн олорон ыстаан ыллаҥнатар. Айаҕын тыаһа бэрдиттэн сорохтор тулуйбаккалар бэриһиннэрэллэр. Өлүөнчэ эмээхсин атаҕын ыарыытын тэһиитэ киирдэҕинэ кыатана сатыы-сатыы, өтөр-өтөр ынчыктаан энэлитэр. Ыарыыта аматыйбыт кэмигэр оҕонньорун кытта хаадьылаһар: «Кытыйа-кытыйаҕа суоратты кутан аҕал эрэ» диэн унаарча этэр. Бу адьарай кыыһа киһи хос аатын ааттаатаҕына эрэ санаата көнөр буоллаҕа, мас иһиттиэ диэн кытыйа өһүргэммитэ буолан бардьыгыныыр. Аппыт сулары эргэрбит сулар бытыккын устан аккар сулар гыныа эбиккин, итини да сатаабаккын диэн эмээхсинэ сэмэлээбитэ буолар. Бу сулар быстыкпынан эйигин эдэрбэр сулардаан турабын, ол да сөп, диир кытыйа. Өлүөнчэ эмээхсин түүлээҕинэн аатырар киэһэ көмүлүөк оһох иннигэр олорон араас дьикти түүлүн кэпсиир. Түгүн дьиктитэй доҕоттоор, түһээн төбөтө суох тимир көтөрдөр халлааҥҥа күлүгүрүү көтө сылдьалларын куруук көрөбүн. Муоһа суох тимир оҕустар ходуһаҕа ньирилэччи айаатыы-айаатыы хаамсалларын көрөммүн уолуйан уһуктабын. Тимир үйэ кэлээри гыннаҕа. Тимир сэптэр үөдүйээри гыннахтара. Арыт түһээн үүппүн тимир ытыгынан ытыйан сыыгыната турар буолабын. Атаҕа ыраас буолан ыалдьыбытын туһунан маннык кэпсиир. Биһиги аҕа ууһа былыр куба таҥаралаах этибит. Кубаны харыстаан үрүҥ кыыл диирбит. Куба этин сиэхтээҕэр буолуох кинини көрүөхпүтүн да толлорбут. Куба ыраах күөлгэ түһэн олорорун көрдөхпүтүнэ, таҥалай диэн мааны таҥаһы кэтэрбит, сөһүргэстээн олорон киниэхэ сүгүрүйэрбит. Оттуу сылдьан кубалар көтөн иһэллэрин көрдөхпүтүнэ, дьахталлар бугул анныгар саһан хааларбыт. Таҥарабытыгар Мара таҥастаах көстөрбүт улахан айыы буолара. Мин биирдэ күһүн отонноон баран хаппыт олооччута олооччуга бэрбээкэйбин ааллан олооччубун устан атах сыгынньах дьиэбэр төннөн испитим. Ол истэхпинэ үрдүбүнэн үс куба көтөн ааспыта. Таҥараларбар атах сыгынньах көстүбүппүттэн улаханнык сааппытым уонна куттаммытым. Хайаан да сэттээх-сэмэлээх буолуо дии санаабытым. Сэрэйбитим курдук, эһиилигэр атахпынан охтубутум. Өлүөнчэ эмээхсин ыалдьар атаҕын диэки көрөн ылар. Тугу эрэ санаан олорбохтоон сэһэнин салгыыр. Тукалырыам, улахан көтөрү тыыппат буолуҥ, ордук тойон көтөрү. Былыр мин оҕо эрдэхпинэ ыаллыы алааска Чаччыгыныар диэн уу ньамаан тыллаах сэлээр киһи олорбута. Кини биирдэ саас алааһын көлүйэтигэр тиргэлээн биэс моонньоҕону салыбыраччы тутан үөрэн-көтөн балаҕаныгар сүүрэн тахсыбыт. Тиэргэнин ортотугар Тарбыйах саҕа тойон кыыл хааман үллэҥнии сылдьар үһү. Киһини көрөөт көппөтөх сүргүөхтээх тумсун аппаҥната-аппаҥната эриличчи көрөн олорбут. Бука, ыраахтан айаннаан иһэн аччыктаан, быстаран тыын ыла түстэҕэ. Айыы киһитэ аһатан абырыа абыраа күүстэ-уохта алҕаа диэн ааттаһар курдук үһү. Үтүө санаалаах киһи эбитэ буоллар бултаабыт булдуттан биир эмэ моонньоҕону быраҕан биэриитэ. Чаччыгыныар баҕайы киһи буолуо суох быатыгар куһун харыһыйбыт, Күрүө тоһоҕотун харбаан ылан күтүр кынаттаах ыраахтааҕыны үлтү кырбаан өлөрбүт. Тойон көтөр өлөрүгэр кэдирги таттара-таттара хатан уллугэрдии чаҥырхаабыта үһү. Аҕа ууһун кырдьаҕастара чаччыгыныыр оннук сэттээхтик быһыыламмытын истэн баран дэлби мөхпүттэр. Ити быһыыҥ иэстэбиллээх буолуо диэбиттэр. Эппиттэрин курдук, чаччыгыныар киһи буолбатаҕа. Күһүн тураҕас сүгэнин мас хайыта туран сүгэтэ угуттан төлө көтөн чэчэгэйин улаханнык дэҥнээбитэ, онтон бэттэх кини уҥан ыалдьар буолбута. Тэлгэһэтин ортотугар иттэннэри кэлэн түһээт, иҥиир ситиитин таттара-таттара хотой курдук чаҥыргыыр идэлэммитэ, кыһыҥҥы түүн таһырдьа быстах наадатыгар тахсан баран эмиэ уҥан охтубут хаһан эрэ тойон көтөөрү кырбаан өлөрбүт тиэргэнин ортотугар тоҥон өлбүтэ. Онон тойон көтөрү өлөрөр сэттээх, итинтэн сиэттэрэн эмээхсин элбэхтик сэрэтэр, элбэҕи сүбэлиир, эрдэҕэс улар сымыыта куһаҕаҥҥа көстөр, кини уйатын соругар таба хаампыт киһи кэннинэн хааман тиийэн сымыытын дэлби тэпсэн кэбиһиэхтээх, оччоҕо туох да буолбат. Бочугурас сымыытын булбут киһи күн тахсыыта сирэйин хоруотун танан баран, ол сымыыты аҕалан хотонун аанын модьоҕотун анныгар көмүөхтээх, оччоҕо сотору кэминэн киниэхэ тоҕус мөҥүрүөн сүөһү үөскүөхтээх. Бу балаҕан иһигэр үксүгэр араас иччилэри тустарынан кэпсэтэллэр. Хобо урут куттаһа суох бэйэтэ куттас буолла. Киэһэ хараҥаҕа соҕотоҕун таһырдьа тахсыбат, хотоҥҥо эмиэ аттыгар кыһалҕа эрэ баар буоллаҕына этэ тардыбат. Ханнык эрэ ыалга ойуун кыыра сураҕын иһиттэ да кыһалҕа онно барар. Хобоону ыҥырар да, хобоо буолуммат, кини ойууттартан куттанар, кинилэри иһигэр абааһы көрөр. Кыһалҕа ойуун кыырарын көрөн кэлэн баран хайаан да үтүктэн көрдөрөр. Ийэлээх аҕата ороҥҥо сэргэстэһэн олорон ону олус сэргээн көрөллөр. Уоллара ойуун ыар, чымаан тылын-өһүн ииримтийбит иккирээнин төрүт сыыспакка үтүктэрин сөҕөн сирэй-сирэйдэрин көрсөн кэбиһэллэр. Кыһалҕа ойууну үтүктэрин көрөөрү чугастааҕы ыаллар арыт эмиэ кэлэллэр, бэркэ көнньүөрэн күлэн-салан бараллар, чуҥкук дьиппиэр кыһыҥҥы киэһэлэргэ кинилэр итинэн саатыыр быһыылаахтар. Кыһалҕа уолчаан дьону саататаары кыыра оонньуурун биир оҕонньор кимнээҕэр да ордук болҕойон көрөр. Кини күлбэт, дьэбин уоһан олорон тугу эрэ ыары-нүһэри толкуйдуур. Бу уолчаан таайа Дархан ойуун. Өтөр-өтөр кыһыҥҥы дьыбар киэһэлэргэ тууна бааммыт куобах бэргэһэтэ кырыаран акыйбыт уһун оҕонньор кытыйалаах балаҕаннарыгар киирэн кэлэр. Кырдьаҕас төһө да бүдүгүрэ кырыйдар сатыы сылдьар. Түнэ сонун устубакка уот иннигэр умса туттан утуйбут курдук хараҕын быһа симэн өр баҕайы олорор. Эмискэ хонос гына дьигиһийбэхтиир тоҥмут киһилии бабыгырыы-бабыгырыы уот иччитин кытта кэпсэтэр. Күл суорҕан көмөр саҥыйах чүүччэ кыламан хатан тэмиэри эһэкээн оҕонньор хайа бу тоҕо уоскун-тиискин салбанаҕын дьонум икки хонуктааҕыта атах эти алдьаттылар диигин дуу, сыатыттан бэриһиннэрэн уоп-чаап уобар кылбар-халбар көрөр эбиккин дии. Бу тыҥыраҕын саҕатыгар диэри кып-кыһыл тастаах эрээригин тоҕо хотун иччигин Өлүөнчэ эмээхсини көмүскүү хараһыйа сылдьыбакка доҕолоҥ өлүү төрдө буолбут дуодан хараҕа атаҕастаттыҥ. Уот тыс гына түһэр оҕонньор күлэн күһүгүрүүр. Өһүргэнниҥ дуо? Ыт Айыыһытыгар дылы өһүргэс буолума, күлэн-салан күлүбүрээ, сыгынньах илиитинэн хардаҕастары эргитэ тутуталыыр уот күөдьүйэн күлэн-салан күлүбүрүйэн барар. Дархан ойууҥҥа буор болчукка сүөгэй кыккыратын биэрэллэр, кырдьаҕас ону иһэн баран балтын Өлүөнчэ эмээхсини дьалбыйар, уокка үрүҥ сылгы сиэлин быраҕар уонна ботугуруу-ботугуруу эмээхсин ыалдьар атаҕар силлиир. Тииһигэ арыый ама буоларга дылы гынна диэхтиир уҥуох сөтөлө буолбут эрэйдээх. Оҕонньор кыһалҕа уолчаанын кытта кыһалҕа уолчааны кытта ордук тапсан кэпсэтэр, кинини бэйэтин аттыы олордор уонна сөҥ куолаһынан сэһэргиир: «Нохоо, кыһалҕа, өйдөөн иһит, мантан чыҥха хоту барбатах балык миинин миининии барык-сарык дойдуга Дьокуо диэн чымаан ааттаах хайа салгыны баттаан эрэр сырҕан эһэ курдук адьарыйан турар. Ол хайа үллэр саалыттан тоҕус томороон салаалаах баҕа көхсүн курдук баллырыттыгас хатырыктаах ытык мас диэн ааттаах тэҥкэ харыйа барыара үүнэр. Тоҕус лабаатын төрдүн аайы тоҕус кумалаан харааран чөн өрүһэн көстөллөр. Ол кумалааннарга ойууттар салгын куттара кэҕэ оҕото буоланнар эрэйдэнэ-муҥнанан иитиллэллэр. Үөһээҥҥи үс кумалаан хаппыт сэбирдэх үс алларааҥҥытыгар сытыган муох дэпсилээхтэр. Үөһээҥҥи үс кумалааҥҥа улуу ойууттар ортоку үскэ орто ойууттар алларааҥҥыларга кыра ойууттар туттар куттара иитиллэр. Илин диэки айахтаах кумалааҥҥа иитиллибит ойуун бар дьонугар үтүөнү эрэ оҥорор айылгаланар, арҕаанан айахтаах кумалааҥҥа уйаламмыт күтүр сиэмэх ойуун буолар. Хоту диэки кумалааҥҥа хорҕойон үөскээбит ойуун абырыыр да, алдьатар да адьынаттанар, соҕурууҥҥу кумалааҥҥа биэбэйдэммит ойуун улуу хомуһуну иҥэринэр, араас кыылга, көтөргө кубулуйар кыахтанар. Ол иитиллэ сытар күтүрдэр тугунан аһаан улааталлар? Кытыйа оҕонньор быар куустан тэйиччи иһиллээн олорон тулуйбакка ыйытар. Дархан ойуун кини диэки ахсарбатахтыы көрөн ылар. Айыы аймаҕар абыраллаах абыраллаах аналланар ойууттар куттарын тус илинтэн икки бастаах өксөкү күпсүйэ көтөн кэлэн күн аайы бэйэтин сымыытын уоһаҕынан аһатар. Кытыйа били таптыыр аһын атыыр оҕус тээҥкэтин сиирин саҕанаҕалыы таҥалайын хаҥсына. Хата бу дьэ бэрт аһылыктаах дьаабаллар эбит. Дархан ойуун көхсүн этиппэхтии сиэмэх ойууттар куттара бэйэлэрин хаан урууларын куттарын сүрдэрин мэҥиэстэн улааталлар. Кытыйа антах сыҕарыс гынар. Өлүөнчэ эмээхсин ынчыктаан ылар, таайын өрө мыҥаан олорон иһиллиир уолчаанын диэки дьиксиммиттии көрүтэлиир. Кытыйа эмиэ кырдьаҕас ойуун диэки сыҕарыйар. Бээ-бээ, ити ойууттар салгын куттара итинник эрэйи көрөр буоллаҕа, оттон буор уонна ийэ куттара Ойуун буор кута кэтэҕин кэтэҕинэн харахтаах, уолугунан айахтаах, таҥнары хатырыктаах икки салаалаах кутуруктаах өлүү балыга буолан өлүү уутугар күлүкүчүйэ уста сылдьар. Өтөр-өтөр быһыкка сүүһүнэн кэтиллэр. Ол туох быһытый? Ол дуо, ол сэттэ сиргэ уол оҕо, сэттэ сиппит кыыс оҕо уонна бүтэй хара өҥнөөх сэттэ боһомо сүөһү өлүктэрин кыстаан оҥоһуллубут өлүү быһыта. Өссө ынырыгын. Ойуун ийэ кута ийэ кыыл буолан, өлүү уутун төгүрүйэ сиэлэ хаама сылдьар. Харааччы утатан өлүү уутун ыймахтыыр да утаҕа ханыахтаах хата эбии утатар. Өлүү уута икки дьабадьытынан хара сымала буолан санньылыйан төттөрү тохтон хаалар. Дьэ хара сор эбит. Бары имдьин бараллар кыһалҕа сыҥаах баттанан уол төлөнөн. Уол төлөнүн одуулаһар, кини кубарыйбыт сирэйигэр ханнык эрэ биллибэт дьикти көтөр сабарай кынатынан хараҥа күлүк охсуллан ааһарга дылы. Ийэтэ Өлүөнчэ эмээхсин аастыйбыт төбөтө нөрүйдэр нөрүйэн барар, хобоо, кыһалҕа уолчааны күүтэр амырыын дьылҕатын санаан куйахата күүрбэхтиир, уолчааны эрдэттэн аһынан хараҕын уутун кистээн туора оһоттор, кинилэри аралдьытаары кытыйа оҕонньор күлбүтэ-үөрбүтэ буолар, Дархан ойуун күлүк курдук тыаһа суох тахсан барар. 5. Кыһыҥҥы түптэлэс тымныыттан барыҥныыр барыта самнархай балаҕаннарга саһар. Кырыктаах кыһыны кытта куомуннаһан, кыра дьон эрэйдээҕэ күннээҕи олох түбүгэ, кыһалҕата кыһарыйар. Олортон бэрт кыратык да аралдьыйа түһээрилэр ойуун кыырыытын, таҥха иһиллиитин, айааһыт атаарыытын эҥини олус сэргииллэр. Кэрэмэстэр диэн саҥа оҕоломмут эдэр ыал Айыыһыта атаарар сурахтара иһилиннэ. Илиитэ соргулаах буолуо диэн оноҕоһунан ыытааччы уолунан кыһалҕаны ыҥырдылар. Хобоо урут Айыыһыт атаарыытыгар сылдьыбатах буолан барсыан олус баҕарда. Айыыһыт хотун билиҥҥэттэн амарах хараҕынан көрдөҕүнэ, баҕар, кэлин оҕолоох-уруулаах дьахтар буолуоҥ, баран көрөн Кэлэриҥ туһалаах буолуо диэн Өлүөнчэ эмээхсин хобооҕо сүбэлээтэ. Кыһалҕа улахан эппиэттээх суолга ыҥырыллыбыт курдук сананна, туоһунан кырыйыллыбыт тайаҕы түҥнэри ытарга аналлаах кыра ох сааны бэйэтэ оҥоһунна, хаппыт талаҕынан чачаардата, чаачардаата, эриэн ситиинэн киристээтэ, оноҕоһун тымтыгынан оҥордо. Сыыһын Сыыһан кубарытан кэбиһэн саакка киирээйэҕин, сыыстаххына саҥа төрөөн сытар уол оҕо мин курдук төрүт булчута уһуо муҥнаах буолуо, онон кыһанан ытаар диэн кытыйа уолун хаста да эһэрэттэ, эдэр ыаллар уолламмыттара үһүс күнүгэр айыыһыта атаарыы буолар. Ол күн хоболоох кыһалҕа уруккуларынааҕар эрдэ турдулар, сүөһүлэрин аһата, саахтарын күрдьэ оҕустулар, сирэйдэрин арыынан оҕунуохтаннылар. Айыыһыт хотун арыынан-сыанан ньалҕарыйбыт сирэйдээх өҥ-тот көрүҥнээх дьону сөбүлүүр, кытаатан хайа сатанарынан үөрбүт-көппүт курдук тутта сатаарыҥ, кыыһырбыттыы тутуннаххытына, курустук үөһэ тыыннаххытына Айыыһыт хотун хоргутуо. Өлүөнчэ эмээхсин тиһэх сүбэтин биэрдэ. Кыһалҕа оҥостубут ох саатын хоонньугар угунна. Биир көс сири сатыы өр гымматылар. Балаҕан иһигэр көмүлүөк оһох тигинэччи умайар, уот иннигэр сатана Сатанахха оҕо биһиги ыйанан турар. Биир да эр киһи көстүбэт. Биллэрик ороҥҥо дархан олоххо хас да дьахталлар сэргэстэһэн олороллор. Сүргэлэрэ улаханнык көтөҕүллүбүт дьүһүннээхтэр. Уот сырдыгар арыынан биһэммит сирэйдэрэ саҥа эмэһэмээн туоһунуу килбэчийэр, үрүҥ көмүс бөҕөхтөрө, илин-кэлин кэбиһэрдэрэ дьэрэлийэр. Бары маанытык да таҥныбыттар. Онтон симиттэн хобо дьох Ороҥҥо олороору гыммытын биир хара бараан кыыс дьахтар илиититтэн харбаан ылан мичээрдии-мичээрдии бэйэтин аттыгар олордо. Кыһалҕа хобоону кытта сэргэстэстэ. Көҕүл ороҥҥо бастыҥ, мааны олоххо сүүрбэтиттэн эрэ тахсыбыт дьиэлээх хотун налыйан олорон ыалдьыттарын барыларын ааттаспыттыы одуулаһар, бука бары дьоллоохтук мичээрдээҥ, өрөс-чөрөс туттуҥ, Айыыһыт хотун санаатын табан мин уол оҕом саргытын салайсыһыҥ даа диир курдуктар кини албыннаспыт харахтара. Улахан алтан олгуйга саламаат оргуйан бидилийэр, кини минньигэс сыта таныыны кычыгылатар. Айыыһыты өһүргэтимээри дьахталлар сибигинэһэн кэпсэтэллэр, үөмэрдии үөм-чүөм үктээн хаамаллар, дьиэлээх хотун иннигэр балачча дириҥ гына уйаны хастылар, Түгэҕэр үрүҥ сылгы сиэлин тэлгээтилэр, онно күөх солко халадаай ырбаахылаах суон эмээхсин сүлүүдэ оһуордаах мэһэмээни уурда, араҕас туоһунан бүрүйэн баран буорунан көмтө. Ити мэһэмээҥҥэ тугу көмөллөр, хобо, сэргэстэһэ олорор хара бараан дьахтартан ыйытта. Ити, ити оҕо хаата. Ол оҕо хаата диэн тугуй? Хара бараан дьахтар дорҕоонноохтук күлүмээри айаҕын саба тутунна уонна тугу да хоруйдаабата. Били уйаларын көмпүт буордарын үөһээ суон эмээхсин кыыспаны чөмөхтөөтө, ону тула атын дьахталлар бэлэмнээбит тымтыктарын батарыта анньыталаан, ураһа тутта, ураһатын илин диэкинэн ааннаата. Ол кэмҥэ биир маҥан сирэйдээх мааны дьахтар туоһунан кырыйан тайаҕы, ыты уонна хайыһары оҥордо. Кырыйбыт туос кыылларын бэйэтэ да сөбүлээбиттии кыҥнайа-кыҥнайа одууласта. Эбии төгүрүк күнү ыйы оҥордо. Тайаҕа тайаҕы ураһа хоту өттүгэр өйөннөрдө, кини утары үрэн баргыйа турар туос ыты туруорда, хайыһардары ураһа аанын кытыытыгар анньыталаата. Синньигэс үчэһэҕэ иилтэлээбит күнүн соҕуруу диэки, ыйын хоту диэки. Туруортаата. Эмээхсин ураһа иһигэр чөмөхтөнөн сытар куурбут кыспаҕа кыһыл чоҕу тимир сыпсыынан ытыттаран аҕалан уурда. Кыспа умайан күлүбүрээтэ, хаппыт тымтыктан оҥоһуллубут ураһаны төлөн хабан ылла. Эмээхсин кыһалҕаны сиэҕиттэн тардыалаат туос тайах диэки ыйда. Оноҕоһун тутан баран олорор уолчаан тайаҕы Оччо-оччо кыҥаата, чугаһаан баран диэн хобоо ботугураата, кыһалҕаны өттүккэ анньыалаата, сыыстаҕына иэдээн тахсыаҕын дьэ өйдөөн кыһалҕа ураһаҕа ыкса чугаһаата, сөһүргэстээн олорон тайаҕы түҥнэри ытан кэбистэ. Тыыммакка да кэтэһэн олорор дьахталлар бары «Уруй!» диэн хаһыытаһа түстүлэр, илиилэрин умайа турар тымтык ураһа диэки ууна-ууна иэҕэҥнии-иэҕэҥнии күл да күл буоллулар, уҥан баран тыынын былдьаан эппэҥнии тыынар киһилии айахтарын аппаҥната-аппаҥната буруону эҕирийэллэр. Хайаларынааҕар да дорҕоонноохтук хара бараан кыыс дьахтар күлэр, мэктиэтигэр часкыйбахтаан ылар. Хобоо мэнэрийэн ыалдьар ийэтин санаата бу дьахталлар эмиэ устунан мэнэрийэн бараары гыннахтара диэн куттанан таһырдьа ыстанаары аан диэки чугуруҥнаата. Кыһалҕа кинини оргууй өттүккэ имнэннэ уонна кулгааҕар сипсийдэ: «Куттаныма, ити айыыһыты алыкылаан күлэллэр. Кимнээҕэр да күүскэ күлбүт дьахтарга кини оҕо кутун иҥэрэр, Буруону элбэхтик иэҕэрийбит дьахтар эмиэ сотору оҕолонор. Хобороос ииримтийбит күлүүнү тулуйан истибэккэ, таһырдьа ойон хаалыан арыылаах халамаат сиэбэккэ дьиэтигэр төннүөн баҕарбата. Ураһа умайан бүтэн барда, туос тайаах, ыт, хайыһар күн уонна ый эмиэ умайан бүттүлэр. Уокка кыһалҕа кыһанан-мүһэнэн оҥостуммут ох саата оноҕоһо эмиэ умайдылар, Кыһыл чоххо дьахталлар уруй диэн хаһыытаһа-хаһыытаһа арыылаах халамааты бырахтылар, илиилэрин сирэйдэрин эмиэ арыынан биһиннилэр. Кыһыл оҕо уһуктан ытаан эһинньэхтэннэ, суон эмээхсин кинини көтөҕөн ылан оһох иннигэр туран алҕаата: «Төрөтөр оҕону төлкөлөөр, иитэр сүөһүнү күрүөлээр, ааспыты аһатаар, тоҥмуту диэрээр, тайах кыылы таныытыттан сиэтээр, үүс кыылы үүс кыыл үктэллэнэр. Дьахталлар бары оҕо тула үмүөрүстүлэр, араастаан ымманыстылар. Дьиэлээх хотун махтаммыттыы мичээрдии-мичээрдии оҕотун ылан эмиийдээтэ, үс атахтаах остуол тула олорон күлсэ-күлсэ арыылаах саламааты сиэтилэр. Бэргэнник ыппытын иһин кыһалҕа уолчааны хайҕаатылар. Кыһалҕа кыбыстан сирэйэ кытаран хаалла, онуоха эбии хара бараан дьахтар хобоо уонна кини диэки дьиибэлээхтик көрдө уонна «Хаһан эрэ бу уоллаах кыыспыт айыыһыт атаарытыгар ыҥыраллара буолуо» диэн айахтатта. Хобо өһүргэ өһүргэниэх киһи айыыһыты хомотумаары күлбүтэ буолла. Хара бараан дьахтар ити халы-мааргы элэктээһинэ уоллаах кыыс сүрэхтэригэр урут хаһан да санаабатахтарын уһугуннарда. Дьиэлэригэр төннөн иһэн сирэй-сирэйдэрин таба көрбөтүлэр, сирдэрин ортолуохтарыгар диэри тугу да кэпсэппэтилэр. Хобо сирэйиҥ үлүйээри гыммыт, икки мин туртайан хаалбыт. Кыһалҕа итинник саҥа аллайаат, хобо иэдэстэрин күлүн Кулун үтүлүгүнэн харса суох сууралаата. Итинтэн сылтаан хардарыта кыбыстыспыттара ааһан хаалла, уруккуларын курдук эйэлээхтик кэпсэтэн бардылар. Истэҕин дуо, кыһалҕа, арааһа, Айыыһыт хотун мин аттыбынан хааман ааста быһыылаах, иэдэспэр туох эрэ сып-сылаанын илгийбитэ. Кини хайдах дьүһүннээх буолуой? Кыһалҕа толкуйдуу түстэ уонна эрэллээхтик эттэ: «Мин ийэм курдук маҥан баттахтаах буолуо, бэдэр саҥыйахтаах буолуо». Тоҕо кини бэдэр саҥыйахтааҕый? Баай хотуттар үксүлэрэ бэдэр саҥыйахтаах буолаллар. Айыыһыт хотун баай дуо? Ыал аайы кинини күндүлээн-маанылаан атаараллар дии, онон хайаан да баай буолуохтаах. Хобо умса туттан саҥата суох хааман испэхтээтэ уонна бэйэтин кытта бэйэтэ кэпсэтэрдии эттэ. Дьоннор барыларын ити Дьоннор барылара ити дьахталлар курдук куруук күлэ, мичээрдии сылдьаллара буоллар үчүгэй да буолуох эбиттэр. Мин үөрэ-көтө саламаат сии олорор дьахталлары барыларын сөбүлүү көрдүм. Кырыарбыт кыламанын быыһынан хара харахтара сылаастык мичээрдээтилэр. Хобо, мин туос тайа түҥнэри ытан түһэрэн баран олус үөрдүм. Тоҕо үөрбүтүм буолуой? Ити биһикки утуйа сытар оҕо баҕар кэлин улуу булчут буолуо, миэхэ өлөрбүт тайаҕын этиттэн бэссиэ. Мин кини булчут чулуута буолбутугар көмөлөспүт курдук сананыам. Тайах сыатын ыстыы-ыстыы үөрүөм-көтүөм, кыһалҕа хайы-сахха биир киһиэхэ үтүөнү оҥорбутуттан киэн туттан төбөтүн чоҥотто. Төһө да букатын кэлбит курдук буугунааталлар, кыһын обургу син ааста, кытыйалаах отторо тиийбэт кытыйалаах отторо тиийбэккэ кэрэмэстээхтэн икки сыарҕа оту иэс ыланнар ынахтарын син дьылы таһаардылар. Маҥнайгы тураах кэлиитэ, маҥнайгы көҕөнү өлөрүү, маҥнайгы күөрэгэй ырыата, маҥнайгы ньургуһуннар, маҥнайгы мутукча тыллыыта. Бу барылара алаас ыалларыгар кэрэ-бэлиэ түгэннэр. Кинилэр саха дьонун сүрэҕэр чуумпу, ыраас үөрүүнү бэлэхтииллэр. Маҥнайгы хотуур арыы иннигэр Суон Байбаас диэн орто баай киһи айыыһыт таттарар сураҕа иһилиннэ. Өр ааттатан, көрдөһүннэрэн баран уруккуттан улаханнык аатыра сылдьыбыт Дархан ойуун кыырарга сөбүлэспит. Кырдьаҕас ойуун сиэнин кыһалҕа уолчааны кутуруксут буоларыгар көрдөстө. Уолчаан үөрүүнү кытта сөбүлэстэ. Өр кыырбатах Дархан ойуун үөрүн сүтүгүн хомуйар аатыран хас да хонукка ойуурга сүтэ сырытта. Суон Байбаас 50-угар диэри кэргэн ылбакка сылдьыбыта, үксүн хаартыны, арыгыны баппыт киһи этэ, үс сыллааҕыта Дьааҥыга тахсан ханнык эрэ тоҥус баайын албаҕалаан эһэ сүүйбүт, элбэх түүлээҕи харчыны киллэрбит, ол кыһыныгар ыаллыы нэһилиэктэн биир сэниэ ыал кыыһын кэргэн ылбыт, кэргэнэ Киниттэн отучча сыл балыс, кэргэннэнээт Суон Байбаас урукку дьаралыктарын тосту бырахпыт, байар-тайар санааламмыт бу нэһилиэккэ суох ньиэмэскэ муннуктардаах үс хостоох нууччалыы ампаар дьиэни туттарбыт, ол эрээри дьоло быһаҕас, оҕолоро суох. Суон Байбаас бэйэтинэн ыҥыыр атынан кэлэн Айыыһыт тардыытын эргииригэр хобоону көмөлөһөрүгэр көрдөстө, атыгар мэҥэстэн илдьэ барда. Саҥа бэс муосталаах дьиэни ыраастык харбаатылар, минньигэс сыттаах ача оту, хонуу сибэккитин охсон аҕалан муостаҕа тэлгээтилэр, туос иһиттэри арыынан соттулар, таас чааскалары кылбаччы сууйдулар, үрүҥ көмүс сылабаары күллээх күлбүһэҕинэн ньылбы анньан күлүмүрдэ соҥордулар. Мустубут дьону тоторо аһатаарылар эриэн муруннаах хара тыһаҕаһы өлөрдүлэр, саҥа тыллыбыт хахыйахтары дьиэ ааныттан сэргэҕэ диэри икки субурҕа кэккэнэн кэчигирэччи астылар. Дьиэ аанын тэлэччи арыйдылар, Айыыһыт тардарга анаабыт курдук ып-ыраас күн буолла. Ол күн дьиэлээхтэр мустубут дьону барытын тоторо аһаттылар, бэл кутуруга суох кырдьаҕас ыт ол чалбараҥтан тииһиннэ. Иһэ тэскэйиэр диэри аһаат, уҥуоҕа ууллан күлүккэ утуйан хаалла. Күн лаппа киэһээриэр диэри ойууннара биллибэтэ. Күн санньыйан сөрүүн түһэн эрдэҕинэ элэмэс атынан аа-дьуо хаамтаран кутуруксутун, кыһалҕа уолчааны мэҥэстэн дьэ кэллэ. Дьэдьэннииргэ ананан тигиллибит кыра туос мэһэмээн түгэҕэр саһыл түүтүн тэлгэтэн уйа оҥоттордо, ол уйаҕа хатыҥ мастан кыһыллыбыт икки сылгы чыычааҕа эмэгэттэри уктарда, мэһэмээни көмүлүөк оһох иннигэр таттарыллыбыт үс атахтаах остуолга уурдарда. Остуол аттыгар маанытык таҥныбыт дьиэлээх тойон хотунунуун олордулар, хотун бас Сыгынньах, саһарымтыйан көстөр хойуу суһуоҕун өһүлэн кэбиспит, салбырҕастаах ытарҕатыгар сирэйдээх кыһыл көмүс биһилэҕэр киирэн эрэр күн уота тиэхэлээхтик тэйиэккэлии оонньуур. Тойонноох хотун уҥа өттүлэригэр сэттэ уол оҕо, хаҥас өттүлэригэр сэттэ кыыс оҕо муостаҕа сэлэлии олордулар. Кэргэнниилэр иккиэн дьоло суох эрэйдээхтэр буоллахтарына, Айыыһыт кинилэргэ оҕо кутун биэриэ суоҕа, оччоҕо сатаатар буолар оҕолортон биир эмэ дьоллоох, Баар буоллаҕына ол оҕо дьолугар көрдөһүннэрэн ааттаһыннаран баран оҕо кутун син биэриэ. Остуол уот диэки өттүгэр биир олоппоһу туруордулар, онно бэдэр тириитин саба бырахтылар. Улуу ойуун күттүөннээх көрдөһүүтүн ылыннаҕына Айыыһыт хотун орто дойду аньыылаах-харалаах дьоннорун харахтарыгар көстүбэккэ эрэ сайгыччы хааман киирэн бу олоппоско олоруо буоллаҕа. Олоппос уонна көмүлүөк оһох ыккардыгар үрүҥ сылгы тириитин бырахтылар, оҕоҕо кыһалҕалаах кэргэнниилэр уонна кутуруксут уолчаан сирэйдэрин уулбут арыынан оҕунуохтаннылар. Кырдьаҕас ойуун тугу да аһаабата, арай сылаас сүөгэй иһэ түстэ, мас төбөтүгэр ыйаммыт күн диэки чарапчыланан көрөөт, уолдьаста диэн сөҥөдүйдэ. Кутуруксутугар көмөлөһүннэрэн кумуутун кылыгыраппытынан кэттэ, Аал уотугар арыы кутта, үрүҥ сиэли бырахта, олбоҕор дархаһыйан олордо, дүҥүрүн наҕыл-наҕыллык охсо-охсо, аал уот иччитин, аан дойду иччитин, иэримэ дьиэ иччитин, тиэргэн иччитин, хотон иччитин биир-биир алҕаталаата, унньуктаах уһун айан суолун тобулаан, орто дойдуга эргиллэн кэлиэр диэри айыы дьонун араҥаччылыырыгар көрдөстө, сүгүрүйэн санна бүгүллэҥнээтэ уонна өрө сүгүллэн туран кэллэ. Илин диэки хайыһан Айыыһыт хотун олоҕор тиийэр ыраах айаныгар Аттаннаҕа буолан өрүтэ эккирээн кыаһаана кылыгыраан, аас баттаҕа сахсыллан барда. Кини кэһиэхтээх тойуун кутуруксута кыһалҕа уолчаан кэрэ чуор куоланан үтүктэн истэ. Кырдьаҕас ойууннаҕа төһө эмэ үрдүктүк өрүтэ ойуулаата, хобоо хараҕа кыһалҕаттан арахпат, дьаардаах хотонтон Күөх кырдалга саҥа тахсыбыт торбуйах курдук уолчаан өрүтэ ойуолуурун көрөөт, маҥнай күлүөх санаата кэлбитэ, онтон уолчаан уоттаммыт хараҕын, уйулҕата хамсаабыт сирэйин көрөн, кини имэҥнээх-дьалыҥнаах чуор куолаһыгар улам-улам абылатан барда. Кини санаатыгар акыллыбыт кырдьаҕас ойуун уонна чоҕулуччу көрбүт уолчаан иккиэн дьикти көтөр буоланнар үөһээ халлааҥҥа өрө көтөн куйааран бардылар. Хойуу үрүҥ былыттар сэлэллэн биэрэллэр, халлаан сарыы бөрүөлэрэ иннилэригэр Кинилэр иннилэригэр илибирии-илибирии оргууй арыллаллар. Араас амырыын абааһылар кэҥсик сыттаах барык-сарык олохторун аастылар, кэдэрги кэмэлдьилээх, хадаар хааннаах ол күтүрдэр биһик көкөттөрбүтүн муус дьолуо ураҕаһынан төттөрү кыйдыы сатаатылар, халлаан аргыардаах аартыгын түөрт кырыылаах дэриэспэ тааһынан хаппахтаан кэбиһээри хоруннулар. Ону кырдьаҕас ойуун албын тылынан быардарын манньытта, онон син аһардылар. Быһаҕас дьоллоох, түөрэккэй төлкөлөөх аамыйа иринньик оҕолор куттарын-сүрдэрин куду анньан биэрээччи албын айыыһыт олоҕун кырдьаҕас ойуун обургу ырааҕынан тумнан ааста. Тоҥ күөнэ чаҥкыйа мууһуран, тимир бүлгүнэ кылбачыйа кырыаран кини бэйэлээх дьэ тиийдэ эбээт, айыыһыт хотун чээл күөх от кырыстаах ибир самыыр ыһыахтаах олоҕор. Эрэйдээх-буруйдаах орто дойдуттан ороһуйан кэлбит ойуун аас төбөтүн нөрүтэн сөһүргэстээн олорон суорума суругун эттэ: халыҥ харчылаах, үгүс үптээх, суон байбаас диэн суох аан киһиттэн арҕас уйарынан ааттаһыылаах көнтөс тардырдаһын көрдөһүүлээх кэллим. Алаһа дьиэтин иччилиэх аал уотун күөдьүтүөх ыччата суох буолан ыгылыйда, кэнчээритэ суох буолан киэҥ көхсө кыараата. Айыыһыт хотун хаҕыстык иэдэс биэрдэ, кэй тотуо буолла, оронноруттан уордайан уһукталлара буолуо, тэллэхтэриттэн тэбиэһирэн тураллара буолуо, сарсыарда тиһэн сата баһын тардан эрдэхтэринэ эрдэхтэрэ, күнүс күнүүлэһэн көхсүлэрин көҥүтэ сынньыһан эрдэхтэрэ, киэһээлэрин кэнийсийэн түүннэри түтүгүрэһэн эрдэхтэрэ, кыра оҕолору кынчарыйаллара буолуо, оччугуй оҕолору охсоллоро буолуо. Улуу ойуун соһуйан үөһүн таттарда, баһын быһа илгистэн, аастыйбыт көҥүлэ көҕүлэ бураллаҥнаата, суох, суох тугун эттэҥий, сытар ынаҕы туруорбат сымнаҕас муҥнаахтар, күөх оту тосту үктээбэт көнө эрэйдээхтэр, алтан түөстээх далбарайдаргыттан анаа даа, көмүс түөстээх күөрэгэйдэргиттэн күндүлээ даа, Айыыһыт хотун ойууну элэ-была тылын этитэн баран уол оҕо кутун быраҕан биэрдэ, ойуун ону дүҥүрүгэр түһэрэн ылаат хап-сабар хаҥас кулгааҕар уктан кэбистэ уонна үөрэн-көтөн орто дойдуга төттөрү айаннаан түҥкүнээтэ. Сорукпут туолан, сырыыбыт табыллан, чарчыма туйахпыт элэйбэккэ чаллырыы куорсуммут толлубакка тоҕус сиринэн дьөлөккөй туналы маҥан олбохпутугар тура түстэхпит буоллун. Көрөн олорооччулар бары барылара «Уруй! Уруй! Уруй!» диэн хаһыытастылар. Эгдэйэ үөрбүт дьиэлээх хотун хара саһыл үллүктээх олоппоһуттан имигэс баҕайытык ойон турда, кыһыл чоҕо сөҕүөрүйэн эрэр аал уотугар ас үс атахтаах ымыйаттан уулбут арыыны кута-кута дорҕоонноохтук эттэ: «Амарах сүрэхтээх Айыыһыт хотунум аһаа, сиэ, мин диэки сылаас хараххынан көр, күлүм мичик буол, иэримэ дьиэбит иччилэнээри гынна диэммин эрэҥкэдийэ аһаныы турабын. Уруй-айхал, уруй-айхал!» үөрбүт саҥалар бу сырыыга өссө дорҕоонноохтук уонна истиҥник иһилиннилэр. Тойонноох хотун биирдии сылгы чыычааҕы эмэгэти ылан, сүгүрүйэн баран ойууҥҥа туттардылар. Ойуун эмэгэттэри уоһугар даҕайа-даҕайа үрдэ, ити аата кинилэргэ уол оҕо кутун-сүрүн иҥэрдэ. Дьиэлээхтэргэ саннынан сигэнэ-сигэнэ Айыыһыт хотун амарах уоһунан саҥаран сыыбырҕаата: «Сыныйан көрдөххө сымнаҕас хотокулар эбиккит, анааран көрдөххө амарах барахсаттар эбиккит, ол иһин уол оҕо кутун имэҥи кытта эккитигэр иҥэрдим, кинини ытатар-соҥотор, таһыйар охсор буолаайаҕыт, Аал уоккут аҕыс үйэ тухары умуллубатын, тойон сэргээҕит тоҕус үйэ тухары тостубатын. Тойонноох хотун тарбахтарын төбөтүнэн тутуһан сэргэстэһэн тураннар Айыыһыт хотунтан ааттастылар. Айыыһыт хотуммут кэнэҕэһин даҕаны киис кыыл тириитинэн сымнаа сыалыһар быарыныы сыалый. Ойуун балаҕан ортотугар былаайаҕын түөрэх кэбистэ, түөрэҕэ дьиэлээхтэр иннилэригэр олоро түстэ, үөрүү-көтүү өссө улаатта, хайаан да дьоллоох уол оҕо төрүүһү, кырдьаҕас астыммыттыы көхсүн этиппэхтээт дүҥүрүн муостаҕа умса уурда. Биир мааны дьахтар наскыйан кэлэн дүҥүр иһигэр оргуйбут сүөгэйдээх буор болчугуурда, ойуун сүөгэйи сорҕотун истэ, сорҕотун бэйэтин тула ыһыахтаата, киниэхэ күүс-көмө буолбут абааһылар аһаан-сиэн бараннар этэҥҥэ аттаналларыгар көрдөстө. Алтахтаан туран аны аал уотун аһатта, Айыыһыт хотун төттөрү саргылаахтык салалларыгар чэпчэкитик көтөҕүллэллэригэр ааттаста. Тарбаҕын быыһыгар үс сүүмэх үрүҥ сиэли кыбытынаат, далбаатыы-далбаатыы олбоҕун үс төгүл эргийдэ, сиэлин кыһыл чоххо бырахта. Кырдьаҕас ойуун билигин да тойуга дьалыҥнааҕын бары сөхтүлэр, кутуруксута кыһалҕа уолчааны ордук хайҕаатылар. Хайаан да улуу ойуун буолар буолсу диэн бары аһаҕастык билгэлээтилэр. Эрэйигэр Дархан ойууҥҥа биир Баайтаһын биэни кутуруксутугар биир тыһаҕаһы биэрдилэр. Кыһалҕа уолчаан тыһаҕаһы хобоону кытта дьиэлэригэр сиэтэн кэллилэр. Аара кыһалҕа сүргэтэ көтөҕүллэн тыллыбыт оту маһы хоһуйда, араас көтөр чыычаах саҥатын үтүгүннэ. Кини итини олус сатыыр. Хобо ону истэ-истэ олус дьоллоохтук күллэ. Эмискэ суол кытыытыттан талах чыычааҕа ойон таҕыста, кынатын кэдэрги туттан сүүрдэ. Бу эрэйдээҕиҥ дулҕа төрдүгэр уйалаах эбит, онно эбирдээх түөрт сымыыт кэчигирэһэн сыталлар. Хобоолоох кыһалҕа тобуктаан олорон чыычаах сымыыттарын таптыы одууластылар, бэл маҕаас тыһаҕас кулгааҕын амарахтык сэгэҥнэттэ. Кыһалҕа оргууй эттэ, оҕото суох суон байбаастаах уйалара сотору эмиэ иччилэниэ, ойуун дьоҥҥо абыраллаах эбит буолбаат, Хобоос? Ыҥырана-ыҥырана кэннин диэки хайыһан сатыыр тыһаҕаһы Хобоос иэдэһиттэн имэрийдэ уонна симиктик арааһын лук быһыылаах диэтэ. Алтыс Икки сыллааҕыта бу улууска Өлбүгэ сирин саҥалыы үллэстии буолбут. Онно аҕатын ууһуттан Кытыйа оҕонньор дьокутаат буолан сылдьыбыт, онон Өлбүгэ сиринэн баттамматах, сүөһүлээх дьоҥҥо барыларыгар абыраллаах киһи буолан аҕа ууһун кырдьаҕастара да кини тылын ылыннылар. Быйыл Мутук оҕонньор Өлбүгэтин сириттэн иитэр кыыспар диэн туруорсан күрүө аҥара сири анатта. Ол сирэ кыстык балаҕаныттан бэрт чугас сиргэ баар. Эмээхсинэ атаҕынан ыраас буолан ыалдьыаҕыттан ыла сайылыкка көспөттөр. Онон маҥнайгы хотуур саламаатын үөрэ-көтө кыстыктарыгар сиэтилэр. Быйыл күрүөлэрэ үчүгэйдик үүммүт, аһыҥа түспэтэҕинэ үс ынахтара кыстыыр отун ылыыһыктар. Маҥнайгы күннэригэр оҕонньор уолун кытта эттэрин үөрэтэ таарыйа балтараа эрэ омурҕан устата оҕустулар. Харсыныгар ааттаах эрдэ ходуһаларыгар киирээри олордохторуна кинээс сылгыһыт уола саҥа айааһаммыт көҕөччөр соноҕоһунан хантаһыта сиэллэрэн кэллэ. Кинээс киэн туттар уу дьоруо ата эмискэ дьиктитийбит, иһэ сараччы үллэн хаалбыт, иннинэн да кэннинэн да барбакка чугуруҥнуу-чугуруҥнуу турар үһү. Кытыйа оҕонньор кэлэн көрдүн абыраатын диэн кинээс илдьиттээбит. Кытыйа бу хотуур кэмигэр биир күн алдьанарыттан ыараата, кинээһэ бэйэтинэн илдьиттээбитин кэннэ барбата эмиэ да сүрэ бэркэ дылы саараан олордоҕуна уола дьоһуннаах баайдык туттан олус эрэллээхтик эттэ. Кинээс уолуйбатын, атын үөр имнэммит, аны үс хонугунан үчүгэй буолуо. Кытыйа бэркиһээн тугу да саҥарбата, хамначчыт уол өс киирбэх соноҕоһун үрдүгэр түһэ чолоҥолотон хаалла. Түөрт хонон баран кытыйалаах ходуһаларын кытыытыгар күнүскү омурҕаныгар чэйдэнэ олордохторуна били хамначчыт уол эмиэ хантаһытан кэллэ оҕонньор ата кырдьык үчүгэй буолбут махтанан биир симиир кымыһы ыыппыт. Ити күнтэн ыла Кытыйа оҕонньор уолу ытыктыы көрөр буолла. Уруккутун курдук элэктээбэт, хаадьылаабат, кыһалҕа уолчаан бэйэтин дьикти күүһүгэр сэмээр эрэннэ. Дьиҥнээх ойуун хайаан да эттэниэхтээх, хаһан эттэнэрин күүтэ саныыр. От сүмэтэ сүтэ илигинэ охсууларын бүтэрэ охсоору ходуһаларыгар отуулана сылдьан охсор буоллулар. Биир былыттаах түүн кыһалҕа өр утуйбакка уһуутуу-уһуутуу өрө мөхсөн таҕыста. Дьэгдьийээри отууттан таһырдьа тахсан баран өр киирбэтэ. Аҕата дьиксинэн уолун чуҥнуу таҕыста, уола чугаһынан биллибэт. Отуутугар киирэн табахтыы-табахтыы күүтэн көрдө. Күн тахсыар диэри кыһалҕаҕа биллибэтэ. Күн лаппа ойуор диэри кытыйа уолун көрдөөн ходуһаны хаста да эргийэ хаамта, ойуурга да тахсаһарытта уол мэлигир. Айаҕалыы сатаан отун охсубакка өтөҕүн быста. Уола балаҕаныгар киирэ сылдьыбатах, хобоо торбуйахтарыгар сибилин аҕай от сүгэн кэлэн туран Туох буолбутун иһиттэ. Бэйэтэ да тоҕотун билбэккэ булгунньах диэки сүүрдэ. Булгунньах үөһэ сэттэ халаалаах тиит анныгар кыһалҕа охтон сытар. Оботтоох кумаардар уулуулларыттан кыһаммакка утуйбут дуу, уҥмут дуу курдук. Хобо илиититтэн тардыылаабытыгар туруох курдук өгдөҥнөөтө, өйө суоҕуна мэндээриччи көрөөт налыс гынна. Хобо хайдах да гыныан булбата, тарбахтарын мускун да мускун буолла, манна бу курдук сыттаҕына сотору кумаардар хаанын барытын суптуу уулуохтара. Өй ылан булгунньах тэллэҕэр үүммүт мундукчалар лабааларын Тоһуталаан уол сыгынньах илиилэрин сирэйин уонна моонньун саба бырахта, балаҕаныгар тыллыы тэбиннэ. Кытыйа оҕонньордуун оҕустаах сыарҕанан кыһалҕаны тиэйэн аҕалан оронугар сытыардылар, Өлүөнчэ эмээхсин сүрэҕин туттан баран тылыттан матан уолун аттыгар олоппоско олордо. Кытыйа аттанан атыырданан Дархан оҕонньорго барда, Дархан ойуун түүн кэлэн уолу чинчийэн көрдө уонна үөрбүттүү саҥаллайда: «Уолуйумаҥ, айманымаҥ, уолгут бото болдьоҕо туолбут кэмэ-кэрдиитэ кэлбит. Хас да сыл Өлөр-тиллэр икки ардынан өрө мөхсүө, нуулдьаҕай этэ уһаарыллан, өҥүргэс уҥуоҕа хатырыллан дьэ ойуун буолуо, сытар оронуттан холумтаҥҥа диэри эриэн ситиини тардыҥ, сытар түннүгүн анныгар хааччах күрүөтэ тутуҥ, түннүгүн да түннүгүн да аннынан, оронун да аттынан иэгэйэр икки атахтаах быһа ааһыа суохтаах. Дьэ, ити ынырык киэһэттэн ыла бу балаҕан иһигэр икки ыарыһах баар буолла. Биирдэстэрэ эдэр, чэгиэн, туга да ыалдьара биллибэт, арай кулун тэллэхтээх оронугар утуйбут курдук хастыы да хонукка сытар, аттыгар ас ууран биэрдэхтэринэ иҥсэлээхтик аһыыр уонна эмиэ сытынан кэбиһэр. Кинини кытта ким да кэпсэтэрэ сатаммат. Тугу эмэ хам-түм ыйыппыттарын да иһин хоруйдаабат, сирэйин ынырыктык муунньаҥнатар, хараҕын тиэрэ-маары көрөр. Кини түүн киһи өйдөөбөт дьикти тылларын баллыгырыыр, куоҕастыы хахаарар, кэҕэлии чоргуйбахтыыр, суордуу кыламмахтыыр, ол быыһыгар илиитинэн түөһүн охсуна-охсуна дьалыҥнаахтык кутурар. Ити кини кутун-сүрүн эмэр этин-хаанын сүмэһинин соппойор амырыын абааһылары кытта кэпсэтэр быһыылаах. Кытыйа оҕонньор соҕотоҕун оттуур, хобоо ыамнарын ыккардыгар мунньар, отторун кэбиһиитигэр биир киһини күннэстилэр. Өлүөнчэ эмээхсин атаҕын ыарыытын тииһигэ арыы аматыйдаҕына уолун аттыгар олорон этэрбэс улларар, өтөр-өтөр уллара олорор этэрбэһим төлө ыһыктан кэбиһээт баран уолун уларыйан хаалбыт уҥуохтарын уҥуох тирии сирэйин одуулаһан дириҥник санаарҕаан олорор. Хайын устатыгар уола иккитэ түүн сүтэ аһарытта. Дьиэлэриттэн хас да биэрэстэлээх сиргэ баар куталаах маар кытыытыгар баҕа курдук түөрт атах буолан ыстаҥалыы-ыстаҥалыы алчахтары тыыннаахтыы тутан сии сылдьан буллулар. Сатанымаары гынна диэн аҕата сорох түүн оронугар хата Хатаһынан кэлгийэн кэбиһэр, ийэтэ эрэйдээх сүрэҕэ батарбакка түүн сэмээр туран кэлгиэтин сүөрэн кэбиһэр уолун этигэр хатыс быа киирбит суолун ытамньыйа-ытамньыйа сүөгэйинэн сотор. Хобоо, биирдэ уол оронун уонна холумтан ыккардынан тардыллыбыт ситиини көрбөккө алҕас борукка-сорукка ситиигэ кэтилиннэ. Өлүөнчэ эмээхсин хаһан да кимиэхэ да куолаһын соноппот бэйэтэ хаһыытыы түстэ, ситии быһыннаҕына уолун тыына быстыахтааҕын курдук санаата. Хонуктар, ыйдар ааһан истилэр. Ардах курулуур, хаар кыыдамныыр, ким эрэ өлөр, ким эрэ төрүүр. Саха дьоно эрэйдээхтэр сүөһүлэрин иитээри кыһыннары-сайыннары түбүгүрэллэр. Ол быыһыгар сахалыы ыалдьаллар, мэнэри көмүрэх буолаахтыыллар, сорохтор иирэллэр, муҥур уһуктарыгар тиийбит эрэйдээхтэр. Уолбут ойуун буолаары эттэтэ сытар. Улуу ойуун буоллаҕына, баҕар, биһигини абырыа дэһээхтииллэр. Уол Дьиктитик ыалдьыһытар, биирдэ маҥнайгы хаар саҥа түспүтүн кэннэ ыйдаҥа түүн эмиэ сүтэн хаалла. Хобоо уонна Кытыйа оҕонньор суолун суоллаан уоллара булгунньах үрдүгэр үүммүт таптыыр тиитин чыпчаалыгар түүрүллэн баран олорорун көрдүлэр. «Түс!» диэн хайдах да ааттаһа атаатылар да истибэтэх курдук олордо өссө эбии түүрүлүннэ, ас көрдөөбүт кэҕэ оҕотун курдук айаҕын аппаҥнатта, Хобоо өй ылан чуордук хаһытаата: «Нохоо, кыһалҕа, уйаҕар сөбүн сытыаххын сыттыҥ, куорсун астыҥ, Биһиккэр төнүн! Кыһалҕа өс киирбэх сылбырҕа баҕайытык тиититтэн түстэ, икки илиитин кынат курдук даллатаат дьиэтин диэки сүүрэн хаалла. Балаҕаннарыгар тиийбиттэрэ, киһилэрэ оронугар иттэннэри сытар, эмиий эмэр курдук уоһун оппоҥнотор. Таһырдьа тахсан үлүйэн хаалыа диэн куттанан кыһыҥҥы түүннэргэ солбуһа кэтиир-маныыр буоллулар. Кытыйа оҕонньор урукку курдук күлэрэ-оонньуура сэдэхсийдэ, үксүгэр саҥата суох сылдьар сулардыы бытыга биллэ туртайда, Өлүөнчэ эмээхсин лаппа кырыйда, куһаҕан түүллэри түһүүр буолла. Түһээтэхпинэ күлүк хара дьоннор күлүкүччүйэн кэлэннэр уолум сордооҕу эт эттииргэ уураллар уонна сүгэнэн эттээн ньиллиргэтэллэр. Уолум оннугар бэйэбин этиттэтээри сүүрэн тиийэбин, күлүк хара дьоннор миигин төттөрү кыйдыыллар, мин кыланан уһуктабын, Хобооҕу ботугураан итинник кэпсиир. Хобоо олус дьүдэйдэ, бэрт кыраттан да соһуйар идэлэннэ. Өмүрэх буолаары гыннаҕым дуу, устунан ийэм эрэйдээх курдук мэнэрик буолан дьэ силигимһитиэ диэн иһигэр курутуйа саныыр. Бу ыалтан сороҕор атын ыалга көһүөн баҕарар. Ол эрээри кыһалҕаны уонна Өлүөнэ эмээхсини аһынар эбээт. Кыһалҕа маннык дьиктитик ыалдьыбытыгар баҕар хобоо буруйдааҕа буолаарай, улуу ойуун буолуоҥ диэн хос куолайынан уолчааҥҥа эппитэ эбээт. Уолчаан эрэйдээх ытык тиит иччитэ саҥарар дии санаабыта. Ойуун буолар аналлааҕын онтон ыла бигэтик итэҕэйбитэ. Хос куолайа хобоону элбэх эрэйгэ тэптэ, киниттэн сылтаан атын да дьоннор арааска түбэһэн эрдэхтэрэ. Хобоо манна истибит хара кыталык туһунан үһүйээнин санаан кэлэр, бэйэтин хара кыталыкка дьүөрэлиир. Киэһэ утуйаары сытан санаатыгар хара кыталык буолар, күн киириитэ били кыһалҕалыын, олус таптыыр булгунньахтарын үөһэ санаарҕаан олорор туох да айыыта-харата суох эрээри бачча сааһыгар диэри дьол диэни билэ илигиттэн курутуйан олус санньыардык ыллыыр. Кыһалҕа итинник икки сылтан ордук ыарыйда. Өтөр-өтөр киэһэ борук-сорук буолуута кинини Дархан ойуун көрө кэлэр, уол муҥу көрөрүн көрө-көрө кини эрэ аһыммат, хата астыммыт курдук туттар. Кэлин кэлэ сылдьыытыгар куолутунан уот иннигэр умса туттан олорон аал уот иччитин кытта кэпсэттэҕим буолан тугу эрэ ботугураата онтон хопчох хочох гынаат ойон турда уонна Өлүөнчэ эмээхсиҥҥэ туһаайан үөрбүттүү эттэ уолбутун уйан уйанын хатаран хатанын уйадытан бүтэрэн эрэбит диэтилэр сотору үтүөрүө. Кырдьык, эдэр эт-хаан биллибэт ыарыыны кыайан олоххо тардыһан кыайан олоххо тардыһан барда. Тиэргэҥҥэ харалдьык тахсыыта уол оронугар олорор буолла, ийэлээх аҕатын билэр курдук мичээрдээтэ, арай хобоону эрэ билбэт курдук туттар. Аҕыйах хоноот атаҕар туран тиэргэҥҥэ тахса сылдьар буолла, эмиэ ханнык эрэ атах балай барыа диэннэр уора-көстө ыраахтан чуҥнаатылар. Уоллара киһитийбит чинчилээх үөрүүлэригэр биир тыһаҕаһы өлөрөннөр уолларыгар мииннээтилэр, эт сиэн, миин иһэн уол түргэнник өрүттэргэ барда. Билигин кини кытаанахтык батары көрбүт 17-лээх уһун синньигэс уол, хобо эмиэ 18-таах хап-хара харахтаах, сыыйыллаҕас суохтаах курбалдьыйбыт сытыы кыыска кубулуйда. Кинини билигин хобоо диэбэттэр хобороос дииллэр. Биирдэ уол хобороос сирэйин өр баҕайы одууласта уонна эмискэ саҥа аллайда: «Хобоо, хобороос, мин эйигин нэһиилэ биллим. Мин олус уһуннук утуйан баран уһуктубут курдукпун. Эн уларыйан хаалбыккын, тупсубуккун. Оттон мин Уол сирэйэ кытарда, Хобороос киниттэн куттамматын биллэрээри аттыгар олордо. Таһырдьа олус үчүгэй, ньургуһуннар быкпыттар. Мин ньургуһуннары көрбөтөҕүм өр да буолла. Хобороос, били булгунньахпыт үөһэ ньургуһуннар бөҕө үүннэхтэрэ, көрө барыах эрэ. Барсыбатаҕына улаханнык хомойуо, баҕар онтон сылтаан ыарыыта иккиһин киириэ. Хобороос кыыс оҕо муударай, чараас сүрэҕинэн итини сэрэйдэ, булгунньах тэллэҕэр тиийиэхтэригэр диэри тугу да саҥарбатылар, иккиэн хардарыта симиттиһэллэр. Үрдүлэригэр күөрэгэй ыллаан дьырылатар атахтарын анныгар анныларыгар чэбдик ньургуһуннар нуоҕайаллар, кинилэргэ килбиктик сүгүрүҥнүүр курдуктар. Уол тохтоон талбаарбыт курдук турбахтаата, иҥсэлээхтик сааскы кимиэллээх салгыны иҕэрийэн ылла уонна уйадыйбыт куолаһын эттэ: «Аан дойду барахсан тоҕо үчүгэйэй, күөрэгэй, ньургуһуннар!» Иннигэр булгунньах мөҥүөнүгэр суоруйан турар суон тиити көрөөт сирэйэ күлүгүрэ түстэ, кэннинэн чугуруҥнаата, куттаммыттыы ботугураата: «Кэбис, мин булгунньах үөһэ ыттыбаппын». «Тыый, туохтан куттаннын? Мин мин түһээн дуу, илэ дуу куруук бу тиити көрөр этим. Хобороос, мин хайдах эттэппиппин эйиэхэ кэпсиим, оччоҕо көхсүм кэҥиэ. Кэпсээ, эн куттаныаҥ суоҕа да? Билбэппин, куттаныма, мин, мин эн аттыгар баарбын, манна олоруох. Иккиэн саҥа бытыгыраабыт күөх оттоох кырыска сэргэстэһэн олордулар. Уол суон тииккэ көхсүнэн хайыһан олордо, арааһа кинини көрүөн баҕарбат быһыылаах. Ньургуһуну быһа тардан сыллаан ылла. Ньургуһун барахсан. Урут кини мин саамай таптыыр сибэкким этэ. Билигин, билигин атын айыыларга үҥэбин. Дархан ойуун миэхэ куруук эттэниэҥ диирэ. Мин ону күүскэ итэҕэйэрим, эттэнэрбин күүтэ сатыырым. Маҥнай сүтэр түүммэр атах балай мээнэ баран хаалыахпын олус олус баҕарбытым. Аҕам утуйа сыттаҕына отуубуттан тыаһа суох таһырдьа тахсыбытым. Түүл түһүү сылдьар курдугум. Илиим, атаҕым түү курдук чэпчээн хаалбыт этилэр. Төһө өр хааммыппын хаампыппын билбэппин. Биирдэ өйдөнөн кэлбитим бу булгунньах үөһэ ол аарыма суон тиит Иннигэр турар этим тиит төргүү мутугар үс суор олороро, биирдэрэ маҥан төбөлөөҕө, иккистэрэ ала этэ, үһүстэрэ хап-хара этэ. Маҥан төбөлөөх суор үөрбүттүү кыланаат киһилии саҥарбыта: «Күүппүт уолбут бэйэтинэн бу тиийэн кэллэ, миигин туох эрэ төбөҕө охсорго дылы гыммыта да, тугу да билбэккэ барбытым. Дьэ уоннааҕыта барыта ынырык түүл-бит. Орто дойдуларыгар төрүт кыһаллыбат буолбутум, куруук абааһылары күүтэрим, хараҕым оһох кэнниттэн орон анныттан арахпыт этэ. Дархан ойуун кэпсээбитин барытын илэ көрөр дуу, түһүүр дуу курдугум. Биирдэ түһээтэхпинэ кэҕэ оҕото буолан хаалбыт этим. Хантан эрэ сирэй, сирэйин хараҕын омооно көстүбэт, ханнык эрэ көтөр барыйан кэлэн миигин кытаан кытаахтаан ылбыта уонна ханна эрэ көтөн күүгүнээбитэ, дириҥ элгээн соботун курдук хараҥа хатырыктара ый уотугар дьиримирдии турар дьикти маска аҕалан кырыарбыт дьайыҥнардаах киэҥ баҕайы кумалаан иһигэр бырахпыта. Кумалаан иһэ хабыс-хараҥа этэ, мин тыыным хаайтарара, харааччы утатарым, кэҕэ курдук куккуктууру эрэ сатыырым, оччоҕо били көтөр кумалаан айаҕынан бытаа быгаат айахпар тугу эрэ быраҕан биэрэрэ. Ол кумалааҥҥа төһө өр сыппытым эбитэ буолла, хотугу эмээхситтэргэ илдьиэххэ диэн саҥаны иһиттим. Былыт күдэн курдук баҕайылар кэлэннэр, эмиэ ханна эрэ илдьэ бардылар, барык-сарык дойдуга аҕаланнар дьиппиэрбит кирдээх балаҕан тэлгэһэтигэр бырахтылар. Сырҕан эһэ төбөтө төбөлөөх, хара бэкир киһи барыгылдьыйан кэлэн сии миигин улахан баҕайы эт эттиир маска иттэннэрэ бырахта уонна эттээн мадьыктаата. Эппин быһыта кырбастаан баран үөһээ-аллараа орто дойду абааһыларыгар анаан үс чөмөх гына уурда, төбөбүн быһан ылан үчэһэҕэ үөрэн кэбистэ. Онтон-мантан суор-тураах курдук көтүрдэр сарахачыһан кэлэннэр эппин ыстаан ыллаҥнаттылар, уҥуохпун көмүллээн күчүгүрэттилэр, сорохторо мыынан Кыҥкыйдаатылар, сорохторо үөрэн-күлэн салан саһыгырастылар. Кирдээх балаҕантан соҕотох атахтаах эмээхсин ыстаҥалаан тахсан мин кырбастаммыт эппин хомуйан хааннаах эһэ тириитигэр суулаата уонна балаҕаныгар киллэрэн төттөрү саматалаан баран хоп-хойуу түүлээх эмиийин эмтэрдэ. Мин чэчээ-чэчээ иҥсэлээхтик эмтим, ыга тоттум, онуоха эмээхсин тимир биһикки тимир биһиккэ сытыарда, бигии-бигии хоҥсуотук ыллаата. Уот субурҕан кутуруктаах буоллуҥ ээт, түптэ төлөн тыыннаах буоллуҥ ээт, сырҕан эһэ сирэйэ сирэйдэнниҥ ээт, хардаҥ эһэ хараҕа харахтаҥныҥ ээт, кэрэ чуор кулгаахтаҥнын ээт, дьоком ини, дьоком ини. Хотугу эмээхсин миигин эмиийинэн өр эмсэхтээтэ быһыылаах этэ, эмиийин үүтэ хап-хара хаан этэ, тимир биһик баппат буолбутум кэннэ били былыт курдук баҕайылар кэлэннэр бэйэм балаҕаммар аҕалан бырахпыттара. Кыһалҕа ах барда. Быһа тардыбыт Ньургунун киэр илиттэ өрө уһуутаата. Хобо киниттэн куттанан тэйэ сыҕарыйда. Кыһалҕа кинини харатыттан харбаата. Хобороос, хобо, эн миигиттэн куттаныма, ити барыта түүл, ынырык түүл. Билигин мин уруккум, уруккум курдукпун. Атыҥҥын уларыйан хаалбыккын. Кырдьык атыммын, куруук Кутуруохпун, кыырыахпын эккирээн барыахпын баҕарабын, олус баҕарабын. Көннөрү киһи буоларын сатаммат дуо? Сатаммат. Ойууннаабатахпына иирэрим буолуо, онон ойууннуурбар тиийэбин. Хобо эн миэхэ биири эрэ эт. Ойуун буоллахпына эн миигин уруккум курдук сылаастык саныаҥ дуо? Хобороос өйүгэр хабырыыс охсуллан ааста, кини билигин ханна эрэ ыраах үөрэнэ сырыттаҕа, үөрэхтээх тойоттор хотуттар ортолоругар сылдьар киһи тулаайах хараҥа дьадаҥы кыыс эрэйдээҕи санаабата биллэр, онон кинини санаан ахтан да туһа суох. Хобороос кыһалҕа диэки килбиктик сыҕарыйда: «Кыһалҕа, мин эйигин куруук сылаастык саныам». Кыһалҕа харахтара дьоллоохтук чаҕылыһа түстүлэр, Хобороос илиитин ыксары-ыксары ыга тутта. Сэттис Кыһалҕа эмиэ уруккутун курдук быйыл сайын аҕатын кытта оттосто, уола киһитийбититтэн Өлүөнэ эмээхсин сэргэхсийдэ, арай атаҕын ыарыыта син биир уруккутунан. Кытыйа күлэрэ оонньуура эмиэ иккиһин эргилиннэ, Хобороос дьиэ түбүгэр баттатан хос куолайынан саҥаран саатаабат буолбута ыраатта. Биирдэ торбос томторугар саас туос хастыы чараҥҥа тахса сылдьан Хос куолайынан саҥаран көрдө да туох да тахсыбата. Маҥнай утаа онтон үөрдэ, хор кини эмиэ атыттар курдук туох да иҥэ-дьаҥа суох көннөрү киһи буолбат дуо. Онтон толкуйдуу түһэн баран хос куолайын сүтэрбититтэн дуу, сүтэрэн эрэриттэн дуу хомойдо. Дьиҥэр, хос куолайдаах буолан бу олох күннээҕи түбүгэр баттаппыт бүрэ, симик, хоргус дьоннордооҕор туох эрэ ордуктаах курдук сананара. Хос куолайдаах буолан бу улугурбут олох ынырык чуҥкугуттан арыт Быыһанар курдуга хос куолайыттан куолайынан оту-маһы, көтөрү-чыычааҕы саҥарда оонньуура, кинилэри кытта доҕордуу кэпсэтэрэ, оччоҕо санаата чэпчиирэ. Хос куолайдаах буолан тиһэҕэр кими баҕарар куттуур кыахтааҕа атаҕастаттаҕына ситиһэр биир дьикти идэтэ этэ. Билигин Билигин кини туох эрэ күндүнү сүтэрбит курдук сананна, ол-бу сылтаҕа булан ойуурга тахсан хос куолайын саҥара сатыыр идэлэннэ. Бу үөрүүнү хос куолайынан эмиэ сатаан саҥарар буолла. Хос куолайынан куруук саҥаран эрчиллибэтэҕинэ бу дьикти идэтэ хаалан хаалыыһы, кистээн дьарыктаннаҕына сатаныыһы. Кини иһигэр ханнык да абааһы киирэн саҥарбатын, бу ураты дьоҕур идэ буоларын Хобороос билигин бигэтик биллэ. Ити кини хараҕа маҥнайгы Аһыллан барыыта этэ, сэмээр бэйэтин биир туспа дьоҕурдаах киһинэн ааҕынна бэйэтэ бэл ытыктана саныыр буолла. Биир курулас ардахтаах киэһэ отчуттар ардахтан күрэнэн балаҕаннарыгар олордохторуна Дархан ойуун тиийэн кэллэ, түнэ хааһаҕа кыһалҕа иннигэр уурда хааһаҕы. «Нохоо, кыһалҕа болҕойон иһит, мин эйиэхэ мээнэҕэ бу курулас ардах ортотунан аптаах баҕалыы ойуолаан кэлбэтим, эн эттэнэн бүттүҥ, билигин уһулларыҥ хаалла, онон сарсын күн тахсыыта манна баар буол» Кытыйа ону истээт сөбүлээбэтэҕин биллэрэн суларын убахтанна: «Бу от саҕана эмиэ ол туохпут уһуллуутай?» Дархан ойуун кыыһыран маҥан хааһын сабырытта: «Эн ону-маны тиэрэ-маары эрдимэ, мин барытын билэн-көрөн сылдьабын. Бөөлүүн ийэ кыылым тэлгэһэбэр кэлэ сырытта, харахпар көстөн барда. Кини мин харахпар ити үһүс көстүүтэ. Аны миэхэ эргиллибэт. Сотору хомуур бүтэ илигинэ өлөрүм буолуо. Онон Тиэтэйдэххэ сатанар. Мин өллөхпүнэ бу уолу уһуйуон сөптөөх улуу ойуун көстөрө биллибэт, инньэ диэт түнэ хааһаҕы кыһалҕа диэки сыҕарытта. Бу оҕобор аттаатар аппын, миҥэлээтэр миҥэбин уонна өһүк саҕа таҥаспын бэлэхтээри аҕаллым. Эн бэйэҥ тэрил тэринэриҥ унньуктаах уонна ороскуоттаах буолуо. Дүҥүрүм иитии иитэ буоларга ананан үүммүт ытык Маһы өр көрдөөн, бэркэ эрэйдэнэн булбутум, булбакка муунтуйа сылдьан түүл түһээбитим. Ол түһээтэхпинэ маҥаас суор кэлэн миэхэ эппитэ: «Эн дүҥүрүм маһа, тоҕус мэҥэһиктээх суодал хара тиит, тарыҥ үрэх тохсус тоҕойугар үрэҕи өҥөйө үүнэн турар». Ол тиити чопчу баран булан ылбытым, кини иннигэр аал уот оттон сыт таһааран алгыс алҕаан туомун ситэрэн баран биир бастыҥ мэҥэһик лабаатын суордуу кылана-кылана кэрдэн аҕалбытым. Кыырар таҥаспын, кумубун Акылай Уус биир кыһын устата уһаммыта, тимирдэрин хоболорун хара маҥаас сылгы хааныгар хатарбыта, дүҥүрбүн тыынныырбар, таҥаспын иччилиирбэр туоһахталаах сүүстээх уоһах араҕас өҥнөөх тиҥэһэ бургунаһы туттубутум. Таҥаспын кини хаанынан ибиирбитим. Билигин кинилэр эйиэннэрэ саҥа иччилэрин атыҥыраабаттарын туһугар бу биир иһит арыгыны иһиэҕиҥ. Кырдьаҕастара аҕалбыт арыгыттан үөрэ-көтө истилэр, аал уоту күндүлээтилэр, биллэрик ороҥҥо тугу эрэ күүтэрдии иһийэн сытар кыырар таҥаска дүҥүргэ арыгыны ыһыахтаатылар. Дүҥүрү көрө-көрө кыһалҕа ытыһа кычыгаланарга дылы гынна, тулуйбакка быарыгыттан харбаата, дүҥүр айаас соноҕостуу дьигиһийбэхтээн тэ хоболоро уйуһуйбут кылыгырас уйуһуйбуттуу кылыгыраспахтаатылар. Нохоо, аккын айааһыан иннинэ киниэхэ куккун-сүргүн иҥэр, Дархан ойуун холуочуктуу ордоотоото. Кыһалҕа элэйэн эрэр иилээх эргэ дүҥүр килэрийэ хараарбыт тириитигэр иэдэһинэн суураланна, тобугу тобугунан саннынан сигэннэ, ол кэннэ эриэн кыыл төбөтө уктаах былаайаҕынан хаста да төбөтүн тоҥсунна, иккитэ-үстэ иһэринэн дүҥүрүн охсуталаата, уот суоһугар куура охсубут дүҥүр иччилээхтик лүһүгүрээтэ, кыһалҕа улам-улам дьалыгыран кыыран илгистэн барда, ытаан эрэрдии энэлийэн кутуруйан куллуһутта. Амырыын абааһылары кытта арыаллаһан, айыым дьонун дьонун алгыстаах олохторун араас эгэлгэ үөрүүтүттэн антах хайыһах, адьаһын матыах, алдьархайдаах аналланыам буоллаҕа, көстүбэт бииһин кытта күрэстэһэн, кырыыһы кытта кыттыһан сырдык санаам саппаҕырыа, толбонноох ньуурум тордоҕуруо турдаҕа, тардар тымырын татакалаах тапталлара диэни билбэккэ, таллан моҕой кыыл таҥнара тайахтаныам буоллаҕа, курулуу тохтор куорданан, саккырыы сылдьар дьайданан, хоҥностон түһэ хойохтонон, сидьиҥ үөн курдук сиргэниллиэм, сырҕан эһэ курдук дьулайыллыам буоллаҕа, тоҕо маннык түҥнэспитигэр түҥнэстигэр төлкөнү, таҥнастыгас таҥханы талан ыллыҥ диэтэргит, күнүм дьонун көмүскүөхпүн баҕарарым күүһэ бэрт, айыым дьонун абырыахпын баҕарарым алыһа бэрт. Кыһалҕа ити ырыатын бүтэһик тылларын ис-иһиттэн иччилээхтик иэйэн-куойан дьүрүһүтэ атах барда, дүҥүрүн иһигэр төбөтүн уган балаҕан ортотугар сөһүргэстээн олордо, кэлэр өттүгэр кинини туох күүтэрин иһиллии сатыыр курдук. Балаҕан иһэ чуумпу, чочумча им-дьим буолла. Өлүөнчэ эмээхсин «Оо, оҕом эрэйдээх» диэн иһиллэр-иһиллибэттик саҥа аллайда, уолун диэки икки илиитин уунан иһэн Дархан ойууну диэки көрөөт киэр хайыста. Кытыйа оҕонньор долгуйбутун биллэримээри титирэс тарбахтарынан бытыгын имэриммитэ буолла, Хобороос кыһалҕа аттыгар хайдах баар буолбутун билбэтэ, кинини ыксаабыттыы санныттан тардыалаата, ыгылыйбыт куолаһынан эттэ: «Кыһалҕа, туох буоллуҥ? Уоскуй!» Кыһалҕа кытаанахтык утуйа сытан соһуйан уһуктубут киһилии дьигиһис гынна, мэндээркэ харахтарынан Хобороос сирэйин өйдөөбөтөхтүү одууласта. Кимин дьэ билэн сирэйэ сырдыы түстэ, Хобороос кыбыстан таһырдьа ыстанна. Дархан ойуун сарсыныгар күн тахсыыта эмиэ кэллэ. Сиэбит абааһылар төрдүлэригэр кэрэх ыйыырга аналлаах кугас тыһаҕаһы элэмэс аттыгар сэтиилэммит, кыырар тэриллэрэ угуллубут хааһахтарын төргүүлэнэн, таһаҕастарын, тыһаҕастарын үүрэн, кытыйа оҕонньордуун үс буолан илин диэки ойуурга таҕыстылар. Кыһалҕа ийэтэ уонна Хобороос балаҕаннарын түннүгүнэн одуулаан олороллорун сэрэйбит курдук ойуур саҕатыгар тиийэн баран кэннин хайыһан көрдө. Тыһаҕаһы буолбатах, кинини кэрэх кыйаары үүрэн иһэллэрин курдук көхсүн холбоччу туттубут. Киэһэ кытыйа ойуун элэмэс атыгар тыһаҕас этин ыҥырдан кэллэ. Харарҕаабыт дьон эти минньигэстик сиэтилэр да бэйэлэрэ тугу да кэпсэппэтилэр, уолун туһунан кытыйа тугу да эппэтэ. Хас да хонукка кыһалҕа балаҕаныгар кэлбэтэ. Ойуун элэмэс ата кытыйалаах балаҕаннарын чугаһыгар Адаҕаланан соҕотоҕун аһыы сылдьар, Хобороос соҕотоҕун от мунньар, киэһэ хойутаан балаҕаныгар тахсыбыта Дархан ойуун ороҥҥо бүк түһэн олорор, улаханнык иилистибит дьүһүннээх. Кини иннигэр кыһалҕа аҕатыныын тураллар. Өлүөнчэ эмээхсин бэйэтин оронугар өттүгэстээн сытар. Дархан ойуун дөрүн-дөрүн хөтөллө-хөтөллө саҥаран түтүгүрүүр. Уолгутугар орто ойуун аатын иҥэрдим, улуу ойуун буолуор диэри ийэтигэр анаан кыырара сатаммат. Мин кыайбатахпын кини да кыайара биллибэт, сибилигин миигин өтөхпөр илдьэн биэриҥ, мин ыарытыйдым арааһа хоолдьугубар сылдьан баран төннөргүт дуу, дьиэҕэ хаалааччылар түннүгүнэн көрөөйөҕүт, чэ баһым сылай саллайдын, кутуругум суптуйдун. Кыһалҕа аҕатыныын кырдьаҕастарын икки өттүттэн өйөөн таһырдьа таһаардылар. Үс хонон баран киэһэлик төнүннүлэр, кырдьык оҕонньордорун көмөн кэлбиттэр. Кырдьаҕас балаҕаныгар тиийээт күн кытара тахсыыта өлбүт, хараҕын уутун хотуннун диэн элэмэс атын кыһалҕаҕа хаалларбыт кытыйа оҕонньор түүннэри ойуун элэмэс атын миинэн отун охсо барда, кыһалҕа күн киириэр диэри хобороостууну от мунньуста, охсуллубут отторун бүтэриэхтэригэр диэри тугу да кэпсэппэтилэр, киэһэ дьиэлээн иһэн кыһалҕа оргууй эттэ: «Хобороос, хобоо, эн миигин аҕынныҥ дуо?» Хобороос итинник ыйытыыны төрүт күүппэтэх буолан туох да диэн булбата, сыгынньах атаҕын бадараан биһиллибит тарбахтарын көрө-көрө «Билбэппин» диэн симиттик эттэ. Кыһалҕа итинник ыйыппытыттан бэйэтэ кыбыһынна, көхсүн этиппэхтээтэ. Ойууҥҥа уһуллуу диэн илистиилээх буолар эбит. Илиҥҥи сыстыаҕа титирик отуу уга хоно сылдьан түөрт хонук устата дьалыҥнаахтык кыырдыбыт. Дархан ойуун, чахчы улуу ойуун эбит, араас ынырык өлүүлэр төрдүлэригэр киирэр суоллары миэхэ ыйан биэрдэ, онно киирэргэ хайдах туомнаан кыырары үөрэттэ. Мин эппин ханнык өлүү төрдүн абааһылары сиэбиттэрин этэн биэрдэ. Бары амырыын абааһылар ааттарын биллим. Кинилэри хайдах алгыыры үөрэтэ-үөрэтэ Дархан ойуун мин бэлэспэр иһиллээтэ. Паххай, сиргэммэтиҥ дуо? Кэбис, инньэ диэмэ. Улуу ойуун сирин кытта кини абаа хомуһуна дьалына миэхэ иҥиэхтээх. Ол иһин кини силин кини силин ыйыстан кэбистим. Кыырар таҥаспын маҥнай кэтэрбэр кини миигин ип-итиинэн хаарыйарга дылы гынна. Куйааска күн уотугар сыраллыбыт сарыы хайыай, баҕар буолуо, мин кинини кэтээт мэйиим туймаарыйан ылла, тимир дьолуолардаах чыллырыыт тимир куорсуннардаах дьикти көтөр буолбут курдук сананным. Тугу барытын кыайыах-хотуох өрө көтөн барыах курдук буоллум. Үөһээ дойду абааһыларыгар айанныырбар кырдьык санаабар көтөн күүгүнээн Бардым хотоҕойум куугунуур тыаһын иһиттим, өйдөнөн кэлбитим кыыһааннарым кылырдыыллар эбит. Аллараа дойду абааһыларыгар киирээри кыырар таҥаспар тигиллибит ойбон тимирим дьөлөҕөһүнэн куоҕас буолан умустум. Дьиҥнээхтик хабыс-хараҥа тыбыс-тымныыга умсаахтыыр курдук сананным, бэл тыыным хаайтаран чачайан ыллым. Ол абааһыларгын көрдүҥ дуу? Билиҥҥитэ көрө иликпин, дьэ көрөрүм буолуо. Аны дьиҥнээх ойуун буоллаҕым дии, көрө охсуохпун олус баҕарабын. Куттаммаккын дуо? Маҥнай куттанар этим, билигин куттаммаппын. Абааһыны көрдөхпүнэ эйиэхэ кэпсиэм сөп да? Кэбис куттанарым бэрчэ, ол эрээри кэпсээр, абааһылара диэн хайдах дьүһүннээҕин билиэм буоллаҕа, Хобороос күлбүтэ буолла. Саҥа ойуун үөскээбит сураҕа алаастан алааска тилийэ көттө. Сайын устата кинини ким да кыырдара ыҥырбата, дьон бары сайын барахсан быйаҥыттан сомсон хаалаары үлүмнэһээхтииллэр. Кытыйалаах даҕаны отторун үлэтин үмүрүтэ охсоро баардарынан-суохтарынан мөхсөллөр. Кыһалҕа үчүгэй охсооччу буолара билиннэ, күҥҥэ дэһээтинэттэн ордук сири тэлэкэлээн кэбиһэр. Абаата көмөлөһөрө буолуо диэн сорохтор кистии-саба кэпсэтэллэр. Эдэр ойуун атын дьоннортон уратылааҕа көстүбэт, арай быйыл саннын байаатыгар диэри намылыйан түһэр уһун баттах үүннэрдэ. Аҕатын курдук күлэр-үөрэр идэлэннэ, Ойууттара диэн син киһи курдук буолар эбит диэн Өлүөнчэ эмээхсин иһигэр үөрэ саныыр. Хобороос кыһалҕаттан куттана, дьиксинэ саныыра уурайан барда, ол эрээри били этэҥҥэ эттэнэ сылдьан баҕа курдук ыстаҥалыы-ыстаҥалыы алчахтыы сии сылдьарын санаатаҕына киниэхэ чугаһыан этэ тардар. Кыһалҕа сайын тураах оҕотун тутан дьиэтиттэ. Тураах диэн ааттаата. Тураах, тураах диэн ыҥырдаҕына көтөн сархаччыйан кэлэн төбөтүгэр олорор, иччитин илиититтэн аһыыр, кинини куруук батыһа сылдьар. Дааҕыргыы-дааҕыргыы иннигэр-кэннигэр маска олорор, ити абааһыта быһыылаах диэн сыысхала суох быһаара оҕустулар. Хобороостон ураты тураахха атын дьонтон ким да чугаһаабат. Күһүн добдурҕа саҕана кинээс кыһалҕа уолу кыырдара ыҥырда, сылгыһыт уола соһуччу Иирбитэ сыл кэриҥэ буолбут Дархан ойуун бэлэхтээбит элэмэс атын миинэн кыһалҕа сарсыарда эрдэ туран кинээскэ барда. Ол түүн утуйбакка уһуутуу-уһуутуу оронугар эргиллэн урбаллан тахсыбыта. Сарсыныгар кинээстэн сүргэтэ олус көтөҕүллэн төнүннэ, матаҕатыгар биир буут тайаҕы, хайаҕы, боппууда арыыны илдьэ кэллэ, киэһэ аһыы олорон боччумнаахтык тутта сатыы-сатыы хайдах кыырбытын кэпсээтэ. Иирбит эрэйдээҕи таһырдьа ампаарга хаайа сыталлар эбит. Ампаар аанын төбөтүнэн лүҥсүө-лүҥсүө хоһооно суох энэлийэр саҥатын истэн баран этим халаста. Кыайыам суох диэн салла санаатым. Тугун кистиэмий, төннөн хаалыахпын санаталаатым. Онтон Дархан ойууну санаатым, ойуун буолаары эттэнэн эрэй бөҕөнү көрбүппүн өйдөөн кэллим. Иирэр өлүү абааһытын кытта хайаан да күөн көрсөргө кытаанахтык сананным. Этим сааһа аһыллан куйахам күүртэлээн ылла. Иирээкини балаҕаҥҥа киллэрэллэригэр соруйдум. Икки илиитэ икки атаҕа мас холуоккалаах сордооҕу хамначчыт уолаттар дьиэҕэ соһон киллэрдилэр. Били миэхэ хаһан эрэ кинээстэн кымыс аҕалан биэрбит эрэйдээх эбит. Олус аһына санаатым, кинини абырыахпын, быыһыахпын ис сүрэхпиттэн күүскэ баҕардым. Иирэр өлүү төрдүгэр киирээри кыыран бардым, улам-улам дьалынныран тугу барытын умнан кэбистим, арай иирээкини кыраҕатык кэтиибин, мин кыырар кэммэр иирээки төбөтүн төҥкөтөн мин иннибэр сөһүргэстээн турда. Маҥнай утуйбут курдук этэ, онтон мин тойукпун уонна дүҥүр тыаһын сэргээн истэргэ дылы буолла. Мин онтон сүргэм көтөҕүллэн өссө ордук дьалыннырдым, Кыыран бүтэрбэр иирээки мин харахпын дьикти баҕайытык утары көрдө, мин кини хараҕын чыпчылыйбакка утары көрдүм, киһим сирэйэ кубарыйан барда, кирдээх сүүһүгэр көлөһүн бычыгыраан таҕыста, тугу эрэ өйдүү сатыыр курдук этэ, мин өйүм-санаам, сүрэҕим-быарым бары күүһүн түмэн «Турар кэмиҥ буолла, тур!» диэн киниэхэ кытаанахтык соруйдум. Иирээки улгум баҕайытык туран кэллэ. Мин үрдүбэр түстэҕинэ тутаары манаан турар икки хамначчыт уолаттар га иирээкини мас холбукатыттан босхолуулларыгар соруйдум. Босхолообуттарын кэннэ иирээким эмискэ тииһин килэтээт мин үрдүбэр түһэн эрдэҕинэ кинини сирэйгэ үрдүм уонна былаайахпынан төбөҕө саайдым. Иирээки уҥан түстэ. Дьиэ иһинээҕи да бары сөҕөн, куттанан ылы-чып бардылар. Мин бэйэм да бэйэбиттэн сөҕө санаатым, тоҕо иирээкини соһуччу сирэйгэ үрбүппүн бэйэм да билбэппин. Бука абааһым имнэннэҕэ буолуо. Уҥан сытар иирээки кулгааҕар үөгүлээтим: «Нохоо, киһилии кэптэнэр кэмиҥ кэллэ, өйгүн-төйгүн бул!» Иирээки кытаанахтык утуйан баран уһуктубут киһилии хараҕын аста, өйдөөх баҕайытык мин диэки көрдө уонна аа-дьуо туран кэллэ. Мин хайа сатанарынан наҕыллык киниэхэ: «Доҕоор, аччыктаабытыҥ буолуо, аһыах, кэл, аттыбар олор» диэтим. Онуоха остуолга олордум уонна остуолга олордум. Киһим өс киирбэх, остуолга мин утары олордо, кырбас этэ аҕалан биэрбиттэн мин киниэхэ кырбаан биэрдим. Ону минньигэс баайытык сиэн кэбистэ. Биир ымыйа ымдааны истэ, урут ас аҕалан биэрдэхтэринэ тоҕо быраҕара төттөрү тамныыра үһү. Ол түүн кинилиин атахтаһан утуйдубут, уруккутун курдук киһитийэн хаалла, диэн кэпсээн бүтээт, кыһалҕа дьоннорун сирэйдэрин өрөгөйдөөхтүк көрүтэлээтэ. Ийэтэ Өлүөнчэ эмээхсин имэ кыыс оҕо эрдэҕинээҕитин курдук тэтэрэн хаалла. Тукаам, ити аата эн бар дьоҥҥор чахчы абыраллаах киһи буолбуккун. Ийэтин ити тыллара кыһалҕа кулгааҕар да кэрэтик иһилиннилэр. Кытыйа оҕонньор уола эрэйин толугар ылбыт хайаҕын улаханнык уобалаата. Хор бу сүөһү аттыырдааҕар ойуун буолар быдан барыыстаах эбит ээ. Аҕаа мин ылымаары гыммыппын кинээс сыҥалаан биэрдэ. Ол тоҕо ылымаары гынаҕыный? Биэрэллэрин ылан ис. Эрэйдэнэр буолбаккын дуо? Кыыра барыаҥ иннинэ түүнү быһа утуйбатаҕыҥ дии. Аҕаа мин бэрик ылаары кыырбаппын. Мин мин дьону абыраары. Хобороос остуол аннынан сэрэнэн кыһалҕа атаҕын таарыйда, уол харахтара махталлаахтык, дьоллоохтук чаҕылыстылар. Ахсыс Ити маҥнайгы кыайыытын кэнниттэн кыһалҕа кынаттаммыт курдук сырытта. Иирээкини үтүөрдүбүт сураҕа бүтүн улууска тарҕанна. Өтөрүнэн төрөөбөтөх улуу ойуун үөскээн эрэр диэн кырдьаҕастыын эдэрдиин кини туһунан кэпсэтэллэр. Эмискэ ис таарымтата киирэн кулуннуу мөҕө сытар киһиэхэ кыыран баран бохсуруйда, икки хонугунан атаҕар туруо диэбитэ кырдьык киһитэ аҕыйах хонугунан үтүөрдэ. Күһүн муустаах ууну кэһэ сылдьан ходуу ходуйан атаҕын сүһүөхтэрэ сүүлэ испит киһини эмиэ абыраабыт аатырда, киһитэ кыырбытын кэннэ икки ыйынан тайахха тэптэрэн хаамар буолла. Арай балай буолан эрэр эмээхсиҥҥэ кыырда да кыайбата. Чээкэй ыарыы төрдүн абааһылара мин эттэнэрбэр эппит Эппиттэн тииспэтэхтэр эбит, онон көрдөһүүбүн ылымматылар диэн эмээхсин эрэйдээххэ эттэ. Эмээхсин үөһээ эрэ тыынан кэбиһээхтээтэ. Биир сымыыт арыыны атаҕын соболоҥор биэрэ сатаабытын кыһалҕа ылбата. Улахан ыарыыга ыҥырдахтарына барбат. Билигин өссө да эдэрбин, орто эрэ ойууммун, кыайыам суоҕа диэн аһаҕастык этэр. Сэмэйин, көнөтүн иһин кинини дьон ытыктыыллара ордук улаатта. Кыһалҕа кэнники кэмҥэ туохтан эрэ мунчаарар буолла. Хоборооско бары кистэлэҥин кэпсии үөрэммит үгэһинэн биирдэ хотоҥҥо тымтык тута туран эттэ: «Миигин биир суол дьиктиргэтэр. Баччааҥҥа диэри биир да абааһы харахпар илэ көстө илик. Мутук оҕонньор балаҕана олус иччилээх үһү. Оҕонньор илэ сылдьар дииллэр. Билигин ол балаҕаны аттынан да ааспаттар, иччитэх турар. Мин ол балаҕаҥҥа хас да хонон кэлиэм. Үөр буолбут оҕонньору илэ көрдөхпүнэ абааһы баарын дьэ итэҕэйиэм, ойуун буолбутум сөптөөҕүн бигэтик билиэм. Бар дьону албыннаабат эбиппин диэн санаам чэпчиэ. Кыһалҕа, эн онно барыма, куһаҕан санаалаах баҕайы, чахчы үөр буолбута биллэр, эйигин сиэн кэбиһиэ. Мин ойууммун эбээт. Ойуун буолан баран абааһыга сиэтэ сырыттахпына өлбүтүм да көнө, хайаан да барабын. Кыһалҕа хорсун санаатын Хобороос иһигэр сөҕө, хайгыы санаата, кини санаатыгар кыһалҕа ураты киһи, баҕар кинини таптыыра буолаарай, ону билбэт. Арай кини суоҕар чуҥкуйар, ойууннаабат кэмигэр майгылата майгыта-сигилитэ да үчүгэйэ бэрт, араас көтөр, чыычаах саҥатын үтүктэн кинини саататар, Хобороос хаста да көргө көрүнэн хоруйдаан, хос куолайынан саҥаран иһитинэрээри гынан баран туттуммута. Хос куолайдааҕа билиннэҕинэ эмиэ туох эрэ алдьархай тахсыа, ол кэриэтэ ким да билбэтэ ордук. Саас уу-хаар тахсыыта кыһалҕа эппит тылын толордо. Кыырар тэрилбин илдьэ бардахпына ойууммун билэн үөр абааһыта куттанан илэ кэлиэ суоҕа диэн кумутун да дүҥүрүн да ылбакка элэмэс атынан мутук оҕонньор аатырар абааһылаах өтөҕөр барда. Баҕар көҕөн ытыам диэн доруоп саатын ылла. Хобороос икки хонук устата хараҕа Кыһалҕа кэлиэхтээх суолтан арахпата, алаас уҥуор элэмэс аттаах киһи иһэрин көрөөт тулуйбата, утары барда. Кыһалҕа Хоборооһу ыраахтан биллэ, атыттан түһэн суол кытыытыгар сытар дүлүҥҥэ олорон күүттэ. Хараҕа кытаран хаалбыт, арааһа утуйбатах. Ыҥыырын быатыгар тыһылаах атыыр көҕөнү моонньуларыттан баайыммыт Хобороос кинини кытта сэргэстэһэ дүлүҥҥэ олорбутун кэннэ күлэ-күлэ кэпсээтэ: «Мутук өтөҕөр күн киэһэрбитин кэннэ тиийдим. Иччитэх балаҕан түннүктэрэ аҥаһан ынырык баҕайылар. Хараҕым түннүктэн арахпакка ыҥыырбар олорон көрө истим, арай балаҕан иһигэр кып-кыһыл төп-төгүрүк сирэйдээх киһи турар эбит. Мин этим сааһа аһыллан дьар гына түстэ. Абааһылара диэни дьэ көрөн эрдэҕим диэн испэр эмиэ да үөрэ санаатым. Атын атым эмиэ абааһыны көрдө быһыылаах сиргэнэн хаһыҥырыы түһээт туора ойдо уонна муҥ кураайынан кэннин диэки ыстанна. Кэннибэр миигин сырсар тиҥилэх тыаһа битигирээтэ. Илэ сиэри эккирэтэн истэҕэ диэн санаа өйбөр күлүм гынан ааста. Эмискэ сүрдээх улахан баппаҕайдаах киһи миигин көхсүгэ сырбатта. Абаккам хатаатар илэ бодотун көрөн баран өллөрбүн дии санаат кэннибин хайыстым, онтум Онтум ыҥыырым төргүүтүгэр баайбыт атым адаҕата биэтэҥнии иһэр эбит. Аппын нэһиилэ тохтотуохпар диэри миигин хаста да өттүккэ көхсүгэ сырбаталаата. Атым туох иһин төннүөн баҕарбат, ол иһин маска баайан баран бэйэм саабын сүгэн сатыы мутук өтөҕөр төнүннүм. Били кыһыл сирэй балаҕан иһигэр мэлтэйэн турар. Мин саам уоһун бүөлээн баран 50 хаамыылаах сиртэн туһулаат ытан саайдым. Балаҕан иһигэр туох эрэ «Айаккабыын!» диэн кыланарга дылы гынна. Кыһыл сирэй мэлис гынна, мин уллуҥаҕым дьырылаата, куйахам күүрбэхтээтэ, атахха биллэрээ гынан баран эр санаабын ылынан балаҕан иһигэр ойон киирдим. Буор муостаҕа баҕана төрдүгэр эргэ алтан таас сытар. Кинини баҕана тоһоҕотугар иилэн кэбиспиттэр, киирэн эрэр күн уотугар күлтэйбит кыһыл сирэй буолан көстүбүт. Хата саам бэркэ бөлөхтүүр эбит, икки түүн балаҕаҥҥа хоннум да биллибэтэ. Арба маҥнайгы түүммэр маннык буолла: саабын хоонньоһон мутук оҕонньор оронугар таҥастыын тиэрэ түһэн сыттым, оһох кэннин хотон аанын кэтиибин. Түүн үөһэ ааһыыта ыарахан баҕайы атахтаах киһи тэлгэһэҕэ лиһирдээн кэллэ, суостаахтык буугуначчы тыыммахтыыр, Оҕонньор хайа муҥун дьэ кэллэ дии санаат, эмиэ куйахам күүрбэхтии-күүрбэхтии ойон туран ааны тэлэйэ баттаатым, адаҕалаан баран аһата ыыппыт атым кэлэн турар эбит. Сиргэнэн сүүрэн таҥкычахтаата. Онтон бу сырыыга табыллыбатым. Абааһы иччи хайаан да баар буолуохтаах. Баҕар аныгы сырыыга. Кыһалҕа абааһыны илэ көрөөрү аатырар абааһылаах өтөхтөргө кыыра сытар ааттаах ойууттары араҥастаран аттыларыгар хоноттоото, бэрт сүрдээх Кэптээх үөр, хара кыталык, сиҥнэн сытар ампаарын аттыгар биирдэ утуйда, биир да бааны көрбөтө. Онтон улаханнык дьиибэргиирин Хоборооско эрэ кистээн кэпсиир: «Арааһа, мин тугу эрэ сыыһар быһыылаахпын. Ыйанан өлбүт киһи үөр буолар дииллэр, ол аата итиннэ туох эрэ кистэлэҥ баар. Мин ыйанан көрүүм». «Тугу-тугу саҥараҕын, иирдиҥ дуо?» «Иирэ иликпин. Мин абааһы иччи кистэлэҥин төрдүгэр-төбөтүгэр тиийэ билиэхпин баҕарабын. Ол иирбитим бэлиэтэ үһү дуо? Хобороос, ама да эн миигин иирээкинэн ааҕаҕын дуо?» «Суох, мин эйигин иирээкинэн аахпаппын. Арай эн тускар дьиксинэбин. Абааһыны илэ көрбүт дьон иирэн хаалаллар үһү. Били эн үтүөрдүбүт сылгыһытыҥ хайдах иирбитин кэпсиириҥ истибитиҥ дии. Күһүн муус тоҥуон иннинэ биир кулун сүтэн хаалбытын кинээһи көрдөтө ыыппытын Кулуна мутук оҕонньор тиэргэнигэр сытарын сылгыһыт уол булбут, тиэргэнтэн кулуну үүрэн таһаардаҕын аайы мүччү көтөн тиэргэҥҥэ киирэн сытынан кэбиһэр эбит. Сылгыһыт абаккаран кулуну сиэлиттэн харбаабыт, кулун мөхсөн тилигирээбит сылгыһыт биирдэ өйдөөн көрбүтэ, мутук оҕонньору маҥан баттаҕыттан соһо сылдьар эбит. Баҕар, ол кэмҥэ кини хайа сахха иирэн ыалдьа сылдьыбыта буолуо. Дьон кэпсээнэ барыта күүркэтиилээх, мин бигэтик биллим. Бэйэм көрбүппүн, билбиппин эрэ итэҕэйиэм. Хобороос, мин булгунньахха тахсан били суон тиит алын мутугар быаланан көрүүм, эн кэтээн туран өлөөрү хардьыгынаан бардахпына, быабын сүөрэ охсоор, сөп да? Хобороос өр тугу да хоруйдаабата, кыһалҕа өһөстүк кытаанахтык эттэ: «Эн сөбүлэммэт буоллаххына, мин бэйэм Чэ буоллун, ол кэнниттэн хаһан да быаланыам суоҕа диэҥҥин миэхэ тылгын аҕал, тылбын биэрэбин Хобороос. Аҕалара кытыйа сүөһү аттыы барбыт кэмигэр сааскы сырдык түүн ийэлэрэ утуйа сыттаҕына, кыһалҕа уонна Хобороос булгунньахха таҕыстылар. Ынырык суолга соруммут дьоннордуу иккиэн куп-кубархайдар, кыһалҕа сымыһаҕын быһа ытыраат, хоонньуттан ынах баайар быаны хостоото уонна аарыма тиит алын мутугар сүөрэ тардыы гына баайда, салҕанарыгар анаан кыбынан тахсыбыт талах олоппоһун атаҕын анныгар уурда: «Эн быабын сүөрэ тардаргар бу олоппоско салҕанаар, эрдэлээйэҕин, тыыным тахсара чугаһаабытын биллэххинэ биирдэ» Кыһалҕа талах олоппоско үктэнэн туран ынах быатын туһаҕын моонньугар кэттэ, аҥаар хараҕынан Хоборооско үөннээхтик имнэннэ уонна олоппоһун түөрэ тэбэн кэбистэ. Хобороос иһиттэҕинэ тиит куһаҕан баҕайытык хаакыр гынна, уол сирэйэ көҕөрө өлөн барда, харахтара уһулу ойуох айылаахтар Хобороос сарылыы түһээт балаҕанын диэки сүүрэн иһэн быаны сүүрэ тарпатаҕына сотору кыһалҕа тыына хаайтаран өлүөхтээҕин өйдүү биэрээт төттөрү ыстанна. Кыһалҕа моонньо уһаан хаалбыт, сирэйэ аны кытара үллүбүт, хараҕын эриэнинэн көрбүт, уоһа көҕөрө хараарбыт, көхсүн тыаһа күрдүргэс буолбут Хобороос ойоҕоһунан охто сытар талах олоппоһу көннөрү уунаат быаны сүөрэ тарда сатаата, илиилэрэ сапсалҕаластар, быа төбөтүн кыайан таба туппат тобуга эп-эйэҥэлэс Хобороос санаатыгар олус өр астаан нэһиилэ быа төбөтүн дьэ таба харбаата, ону кытта тэҥҥэ сууллан түстэ. Ойон туран уол моонньугар быһа киирбит быаны холкутан холкутатан биэрдэ. Ырбаахытын уолугун арыйан түөһүн харса суох имэрий да имэрий буолла. Кыһалҕа көҕөрө өлбүт сирэйэ тэтэрэн барда, хараҕын нэһиилэ аста, чочумча сыппахтаат оргууй олордо, икки ытыһынан моонньун имэриннэ, Хобороос кини моонньуттан эриэн быаны субуйа тардан ылаат киэр илтэ. «Өлөн хаалаһыстыҥ дии, тыын киллэрбэтэҕим буоллар, кутталбыттан бэйэм аны маннык буолума бостуо иккиэн» кыһалҕа буруйдаах киһини мичээрдии сатаата, арааһа балачча өр тэйгэйэн турдум быһыылаах, араараргын олус да кэтэһэ сатаатым Өллө диэн куттанан өлө сыстым, өлөллөрө диэн хайдаҕын биллим, маҥнай кулгааҕым чуҥкунаата, төбөм ыараата, салгыным тиийбэккэ хардьыгынаан иһэн эйигин тоҕо сүөрэ охсубат диэн санаа күлүм гынаатын тугу да билбэккэ бардым, өлөн баран киһи тугу барытын истэ сытар дииллэрэ сымыйа эбит, ити аата айаммыт киһи үөр буолбакка тугу да билбэккэ сытар эбит буоллаҕа. Кыһалҕа сүүһүн мыччыһыннаран тугу эрэ дириҥник толкуйдаата, хайдах баҕайыный, эмиэ тугу эрэ сыыспытыҥ буолуо дуо иччи, абааһы. Кинилэр баалларын дьон бары итэҕэйэллэр, оттон мин мин эрэ. Тоҕо кинилэр мин харахпар көстүбэттэр? Баҕар аһаҕас этим суох буолаарай, оччоҕо тоҕо эттэппиппиний? Абаалар бэйдиэ киһини талан ылбаттар эбээт. Туох да диэбит иһин иччи баар, бу мас иччитэ миэхэ киһилии саҥарбыта эбээт. Кыһалҕа санныгар Хобороос илиитин уурда. Тиит иччитэ саҥарбатаҕа, мин саҥарбытым. Ол хайдах? Хос куолайбынан, мин хос куолайдаахпын эбээт. Сымыйаҥ. Кырдьык, мин билигин эйиэхэ саҥаран иһитиннэриим, эн үчүгэйдик иһит. Хобороос кыһалҕаттан аҕыйах хаамыыны тэйэ хаамта уонна күөмэйин оҥостордуу сөтөлүммэхтээтэ. Эмискэ кыһалҕа аттыгар Хобороос чэбдик куолаһа иһилиннэ: «Кыһалҕа, миигин улаханнык да куттаатыҥ, мин эйигин сөбүлүүбүн эбээт» Кыһалҕа ойон турда, тиит-тииккэ кыыс диэки көрүтэлээтэ итэҕэйбэтэхтии эттэ: «Өссө биирдэ аҥар Кыһалҕа, бу мин саҥарабын. Ийэбит сотору уһуктуо, дьиэбитигэр төннүөх. Хобороос уоһа хамсаабат да кини чэгиэн куолаһа кыһалҕа аттыгар иһиллэр. Кыһалҕа хантас гынаат, сатырыччы күллэ соһуччу аахпар да сирэйэ дьэбидийэн, хаана-сиинэ ыараан хаалла. Хобороос куйахата күүрбэхтээтэ. «Кыһалҕа туох буоллуҥ? Уоскуй!» Хайдах уоскуйуомуй, төрдүгэр-төбөтүгэр тиийэ билиэхпэр диэри уоскуйуом суоҕа. Дархан ойуун уҥуоҕар баран чардаатын миинэн олорон кыырыам, сүбэ-ама биэрэригэр көрдөһүөм. Кырдьаҕас хайаан да баарын биллэриэ, оттон туох да биллибэтэҕинэ, кыһалҕа түүннэри утуйбакка кыырар тэрилин сүгэн сатыы Дархан ойуун уҥуоҕар барда, икки көстөн эрэ ордук сиргэ аттаныан баҕарбата, үс хонук устата биллибэтэ, төрдүс түүнүгэр балаҕаныгар итирбит киһилии байааттаҥнаан киирдэ дэлби дьүдэйбит мэктиэтигэр хараҕын олоҕо уолан хаалбыкка дылы буолбут, тугу да саҥарбакка таҥастыын оронугар умса түһээт мунна хаһыҥыраабытынан барда. Сарсыныгар күнү быһа, күнүһү быһа утуйда, киэһэлик биирдэ уһугунна. Уһуктаат ас көрдөөтө. Биир чугуун сүөгэй уута хааһыны сиэн кэбистэ, ийэтин уонна Хобороос сирэйдэрин таба көрбөт, кинилэртэн тоҕо эрэ кыбыстар курдук. Хобороос уу баһаары икки туос ыаҕаһы тоҥолохтонон көлүйэҕэ киирдэ, кэнниттэн кыһалҕа батыста, Хобороос аттыгар эргэ далаһаҕа туран соруйан кыһалҕата суохтук эттэ: «Хобороос, мин аны ойууннуурбун бырахтым». Хобороос үөрүөн дуу, хомойуон дуу билбэтэ. «Кырдьык дуо? Кырдьык буолумна, кыырар таҥаспын дүҥүрбүн Дархан ойуун чардаатын иһигэр уган кэбистим. Билигин хайдах буолаҕын? Хайдах буолуомуй от оттуом, мас мастыам, күһүн куобахха туһахтыам, кыһын кырынааска солоҥтоҕо чаххаанныам, чааххаанныам. Үчүгэй? Үөрдүҥ дуо? Ким билэр, эн ойууннуургуттан аккаастаммытыҥ иһин абааһыларыҥ эйигин сиэхтэрэ суоҕа дуо? Абааһылар суохтар. Кэбис, тугун тылай, истиэхтэрэ. Абааһылар бааллара буоллар мин харахпар көстүөх этилэр. Кинилэри илэ көрөөрү хайдах да муҥнана сатаан, Хобороос, мин аны көннөрү киһибин. Туох да бааһым суох. Эн аны миигиттэн куттаныма, тоҕо саҥарбаккын? Эйигиттэн абааһылар тугун эмэ иэстэһиэхтэрэ диэн куттанабын. Куттаныма, мин санаам күүстээх. Мин ону билэбин. Кыһалҕа Хоборооһу илиититтэн харбаата, Хобороос илиитин төттөрү тардан ылбата. Онтон эр ылан кыһалҕа сүрэҕэр өр кэмҥэ куулата сылдьыбыт кистэлэҥин этэргэ сананна. Хобороос, мин эйигин, мин эйигинэ суох, быһата эн биэкки ыал буоллахпытына хайдах буолуой? Хобороос тугу да хоруйдаабата, төбөтүн килбиктик төҥкөттө, кыһалҕа кинини төбөтүттэн сэрэнэн сыллаан ылла: «Сөбүлэһэр буоллаххына аны күһүн. Ийэм, аҕам эйигин сөбүлүүллэр. Кинилэр мин хос куолайдаахпын биллэхтэринэ» Хобороос сирэйин кыһалҕа чинчийэн одууласта, этиэн дуу, этимиэн дуу саараҥныырдыы тэпсэҥнээн ылла: «Хобороос, эн миэхэ туохтаама, кыыһырыма. Хос куолайдаахпын диэн дии санаахтыыгын да баҕар, баҕар эн уоскунан абааһы саҥарара буолаарай? Хобороос түөскэ кэйдэрбиттии чинэрис гынна ыгымнык саҥа аллайда: «Суох, суох, мин ыраас кыыспын» Ити тыллара кырдьыктаныахтарын истибит эрэ киһи итэҕэйиэх курдук ылыннарыылаахтык иһилиннэ. Кыһалҕа кыбыстыбыттыы сирэйэ кытарда, буруйдаахтык Хобороос тоҥолоҕуттан сэрэнэн харбаата: «Эн ырааскын мин билбэт үһүбүн доо, эн хос куолайдааҕыҥ туох буолуой? Иккиэн ыраас дьоннорбут, оннук буолбат дуо?» Тохсус Кыһалҕа Хобороостуун ыал буоларга быһаарыммытын ийэлээх аҕатыгар маҥнайгы хотуур күн этэргэ быһаарынна. Онуоха диэри ыраах, кини бу күннэргэ сүргэтэ көтөҕүллэн сылдьар. Күн аайы сааланар, чугастааҕы кытахтарга садырыын ууларыгар кус элбэх, элэмэс атын үөмэргэ үөрэттэ, хомурах хоҥоро диэн сүүнэ улахан хааһы өлөрөн үөрүүтэ өссө үксээтэ. Сааскы Ньукулун сарсыарда сиэхпит диэн булуустарыгар уурунан кэбистэ. Тилэр. Кытыйа оҕонньор күүлэйдии таарыйа туспа улууска аҕыс кылын аҕас кылыныгар Огдооччуйа эмээхсиннээххэ барда. Биллэҕэ айанньыт сыарҕа атыыһыта, дьылҕа дьыл баччатыгар дьоннортон Дьокуускайга үүрдэрэр кыра сүөһүнү хомуйар идэлээх. Кытыйа ол сүөһүлэри аттыахтаах. Аҕыйах хонукка үөрэ-көтө сылдьан баран кыһалҕа туохтан эрэ санаата алдьанна. Күнүс тугу да саҥарбакка биир сири тонулуччу одуулаан олорор, түүн оронугар уһуутуу-уһуутуу өрө мөхсөр. Оҕом кууллаттарар быһыылаах диэн Өлүөнчэ эмээхсин кистээн Хоборооско сип гыммытын Хобороос өйдөөбөтө. Быыс булан тиэргэҥҥэ кыһалҕаттан ыйытта: «Кыһалҕа, ыарыйдыҥ дуу туох дуу?» Кыһалҕа киэр хайыһан саҥата суох турбахтаата уонна бүтэҥитик эттэ: «Кыырыахпын баҕарарым бэрт, ойууннаабакка сатаан сылдьыам суох, ыалдьыыһыкпын эбэтэр иирииһикпин. Мин ойуун ойоҕо буолуохпун баҕарбаппын, Хобороос үргээн бүтэрбит куһун тыастаахтык мас кытыйаҕа бырахта, кус түүлээх эргэ бөх чабычаҕын кыыһырбыттыы атаҕынан халбарыччы аста, кыһалҕа ыалдьыбыттыы өкөччү туттан хоспоҕор киирэн хаалла. Ньукуолун сарсыарда аҕалара суох буолан хоҥор хаастарын сиэбэтилэр, маҥнайгы хотуур күн сиэх буоллулар, ол оннугар биирдии эмис моонньоҕону буһарынан сии олордохторуна Нуолур диэн аҕаларын ууһун чаччыыната киирэн кэллэ. Бу түс-бас оҕонньор мээнэҕэ кэлбэтэҕин сэрэйдилэр, быйыл кус эмиһин хайгыы-хайгыы дьиэлээхтэри кытта асаһан баран наҕыллык табаахтаата. Сэбирдэх табаҕы тылын анныгар ууран, силлии-силлии эмэн тардар идэлээх эбит. Олоппоһун кыһалҕа аттыгар сыҕарытта. «Дьэ, оҕолоотор оҕом, мин эйиэхэ улахан сорукка кэллим. Аҕыйах хонуктааҕыта мин эмээхсиним мэҥэрийдэ. Хара кыталыгынан этиттэ: «Алгыс алҕаан, туомун табан ампаарбын иккиһин көтөхтөрөр кыахтаах ойуун эһиги улууска дьэ үөскээтэ, онон хомуур үлэтин иннигэр ампаарбын көтөҕө охсуҥ, көтөхтөрбөтөххүтүнэ сүгүн оттотуом суоҕа» диэн саанна. Онон нэһилиэк ытык кырдьаҕастара сүбэлэһэн баран бу эйиэхэ ыыттылар. Тылбытын ылымматаххына бүтүн нэһилиэк эстэрбит буолуо, мэнэрик ыарыы, иирэр өлүү өссө элбиэ. Эйигин кыра оҕо эрдэххиттэн эрэнэ күүтэ аһаныыр этибит, кимҥин-туоххун көрдөрөр кэмиҥ кэллэ. Кыһалҕа сирэйэ дьэс курдук кытарда. Дьэ кырдьаҕаһым, этиитиҥ эттиҥ да, эһиги тылгытын ылынар кыаҕым суох, ойууннуурбун төрүт быраҕар санаалаахпын. Бай, ол тоҕо? Этим-хааным алдьанна, майгым-сигилим да уларыйда, олус эрэйи көрдүм, сордоох эрэ ойуун буолар быһыылаах. Ойууннаан да улуу ойуун буолуом суох, орто ойуун аатыран таах эрэйдэниэм кэриэтэ көннөрү киһи сиэринэн оттоон-мастаан киһилии олорор санаалаахпын. Эттэххинэ эмиэ да сөпкө дылы. Ол эрээри ойууннуургун бырахтаххына бар дьон хомойуо, эрэллэрин толорботоххуна сорох-сорох кыһалҕалаахтар кыраан да туруохтара. Кинилэр кырыыстара диэн кыра, эн бэйэҥ абааһыларыҥ эйигин эккирэтэ сылдьан сордуохтар-муҥнуохтара, ынырык ыарыынан буулуохтара, Бэйэҕиттэн эрэ буолбатах, эт-хаан урууларгыттан, чугас истиҥ дьонноргуттан иэстэһиэхтэрэ. Өлүөнэ эмээхсин этэрбэс уллараары ылбыт сүүтүгүн төлө тутта уонна кыһаммакка уолун сирэйин онно кыһаммакка уолун сирэйин ааттаспыттыы өрө мыҥаата, кыһалҕа ийэтин диэки Хобороос диэки көрбөхтөөтө, Хобороос кубарыйан хаалла, тугу эрэ этээри уоһа ибигирээмэхтээт киэр хайыста, кыһалҕа дьэбин уоһунна сымыһаҕын быһа быһыта ытырбахтаата Үс хонон баран кэлээр, толкуйданыам. Нуолур оҕонньор Өлүөнэ эмээхсинниин ону-маны кэпсэтэ түһээт дьиэлээтэ. Кыһалҕа үс хонук устата ханна эрэ сүтэ сырытта. Үһүс хонуга сарсыарда Хобороос хотоҥҥо ынах ыы олордоҕуна киирэн кэллэ, күкүргэ олорон оргууй эттэ: «Хобороос, мин эйигиттэн биир көрдөһүүлээхпин. Суох, суох, ойууннургун уураттаххына биирдэ. Хобороос, эн бэйэҥ билэҕин, мин дьону албыннаары ойуун буолбатаҕым. Кинилэри абырыыр, быыһыыр санаалааҕым, ол иһин эрэйи бэйэм көҥүл өттүбүнэн көрдөөн ылбытым. Аны аҕыйах хонугунан мин олохпор саамай быһаарыылаах күн буолуо. Эн көмөлөстөххүнэ бар дьон миэхэ махтаныа, миигин таҥара оҥостон үҥүө, көмөлөспөтөххүнэ миигин сирэйгэ иһиллиэхтэрэ, үөҕүөхтэрэ, кыырыахтара, кырыахтара. Мин ону тулуйуом суоҕа. Били булгунньахпытыгар тахсан Мин туохтаах буолан туохпунан эйиэхэ көмөлөһүөмүй? Эн хос куолайдааххын. Дьону албынныахпын баҕарбаппын диэн билигин аҕай эппитиҥ дии. Мин бу күннэргэ элбэхтик толкуйдаан көрдүм. Дьону абырыыр, кинилэр санааларын күүһүрдэр, сүргэлэрин көтөҕөр туһугар кинилэри албынныахха даҕаны сөп эбит диэн санааҕа кэллим. Хобороос ынаҕын этэрэ таарыйа кыһалҕа аттыгар күкүргэ уҥа илиитин илиитинэн тайанан, ыар санааҕа баттатан олорбохтоото. Кырдьык даҕаны дьэ уустук суолга түбэстилэр. Биир өттүнэн атыттар курдук көннөрү киһилии көнө, ыраас суобастаахтык олох олоруохтарын баҕалара олус күүстээх, иккис өттүнэн кыһалҕа бар дьонун эрэлин сиргэ-буорга тэпсэн, ойуунуттан аккаастаннаҕына, этэргэ дылы, айыыта-харата этэ-элээнэ бэрт буолуо, Ойууннуон буолумматах эрэйдээҕи абааһылар икки хараҕа суох, таас дьүлэй тыла суох, босхо оҥороллор үһү. Хаан урууларын эһэллэрэ үһү. Кэбиис, кэбис, ол кэриэтэ Бэйи эрэ, төһө да эрэйдэннэр улуу ойуун буолара туох куһаҕаннаах буолуой? Улуу ойууну ким да утары көрүө суоҕа. Улуу ойуун бу симик муҥутах, хоргус дьоннордооҕор туох эрэ уратылаах, дьикти күүстээх эбээт. Биллэн турар, бар дьонун албынныырга күһэллиэ, ол улахан айыы, ыар буруй, ол эрээри бу тыйыс олоххо көнө сүрэҕинэн сылдьан киһи үтүө хараҕын өрө көрүө суох. Хобороос дириҥ санаарҕабыллаахтык кыһалҕаны аһына, имэрийэ одуулаата. Күнүскү омурҕан саҕана Нуолур оҕонньор кэллэ. Чэй иһэ олорон. Кыһалҕа киниэхэ тимир-тамыр тылларынан манныгы кэпсээтэ: Хара кыталык сиҥнибит ампаарын аттыгар уот оттон сиэл быраҕан үс күн кыырдым. Эдьиийим хара кыталык хотун хара кыталык буолан мин үрдүбүнэн элиэтээтэ уонна маннык диэн бар дьонугар илдьиттээтэ: Оноолоох соннооҕу кытта орооспотох, бииллээх соннооҕу кытта билсиспэтэх тоҕус субан туруйа курдук уолаттары булаҥҥыт аймаҕым мутук оҕонньор балаҕанын көһөрөн аҕалаҥҥыт ампаарым оннугар туруоруҥ. Араҥах маһы атыллыы илик сэттэ тыһы кыталык курдук кыргыттарынан сэттэ симиир иһиттэри толору кымыста-кымыстатыҥ, ампаарбын көтөхпүт күҥҥүтүгэр нэһилиэгим дьонун мунньан сүүстэригэр туоһахталаах үс хара кытыт биэни өлөрөн ыһыахтаһыҥ. Эдэр ойуун алгыһын сөбүлүү иһиттэхпинэ, мин эһигини кытта онно хараххытыгар көстүбэккэ эрэ асаһыам, сиэһиэм, мин саҥам дорҕоонум барыгыт илэ истэн мин баар бэлиэбин билиэххит, дьэ итинник илдьити истэн кэлэн олоробун. Нуолур оҕонньор олоппоһо хачыгырыар диэри иэҕэҥнээн ылла, ньилбэгин охсунаат ботугураата: «Дьэ бэрт да буолар эбит, дьэ бэрт да буолар эбит, итиччэни истэн баран олоруохпут дуо, нэһилиэги барытын атаҕар туруоруум, сэттэ хонук иһинэн кыаллара дуу, кыалыннаҕына сатанар, окко киирэр да чугаһаата». Нуолур сөҕөн бэккиһээн чэйин ситэ испэккэ кинээскэ барда. Сэттэ хонон баран суостаах-уодаллаах хара кыталык хотун ампаара көтөҕүллүбүтүн истэн, ол үөрүүтүгэр нэһилиэк киһитэ үксэ ол ытык сиргэ ыһыахха муһунна. Кыһалҕа хоборооһу мэҥэстэн, онно ким хайа иннинэ барда, билигин бу хараҕа уоттанан сирэйэ дьиппиэрэн аал уот иннигэр сөһүргэстээн турар. Дүҥүрүн дөрүн-дөрүн охсо-охсо дьааһыйбахтаата. Кини иннигэр саҥа көһөрүллэн аҕаллыбыт аҕалыллыбыт мутук оҕонньор балаҕана миигин тоҕо манна аҕалан туруордахтарай диэн өйдүү сатаабыттыы иһийэр. Балаҕан илин өттүгэр ат бастаах үс саҥа сиргэ кылбаһаллар ити сэргэҕэ баайыллан турбут үс хара биэни күн тахсыыта сүрэхтэрин үҥүүнэн өтөрүтэ түһэн өлөртөөбүттэрэ. Кинилэр хааннаах сүрэхтэрин эдэр ойуун хатыҥ үтэһэҕэ иилэн Аал уокка саллар, балаҕан аана аһаҕас, балаҕан иһигэр соҕотох атахтаах суодалбаҕа чороонноох кымыс, кытыйалаах арыы буспут эт ууруллубут. Бастыҥ ороҥҥо хара эһэ тириитэ тэллэх тэлгэтиллибит, тойон баҕана сатанаҕар мааны хотун дьааҥы хара тииҥэ истээх, уу буобурата саҕалаах соно, туоһахталаах бэргэһэтэ, оһуордаах үрүҥ көмүс кура илин-кэлин кэбиһэрдэрэ ыйаммыттар. Муостаҕа саҥа тигиллибит туос иһиттэр, былыргы чорооннор, кэриэн иһиттэр ымыйалар кэккэлэспиттэр. Балаҕан ааныгар диэри күөх оту тэлгээбиттэр, сэлэлии чэчир анньыбыттар. Мустубут дьон аал уоту тула киэҥник төбүрүөннүү тураллар, кырдьаҕастар олороллор. Хобороос дьон ортотугар сүтэн-иҥэн хаалла, киниэхэ ким да болҕомтотун уурбата, барыларын харахтара кыһалҕа ойуҥҥа. Ойуун дүҥүрүн охсо-охсо илин диэки хайыһан кутуран кулуһутан барда. Эрдэҕэс улар түөһүн түүтүн курдук эбэрдээх ийэ халлааммар эмэгэт буолан иҥэн дьиэһийэн сылдьар эдьиийдээтэр эдьиийим, хамсык холорук аргыстаах, хахсаат дьыбар тыыннаах, хатан чуор куоластаах хара кыталык хотунум, сүһүөхтээх бэйэм сүгүрүйэн, хоолдьуктаах бэйэм хоҥкуйан үрдүк күлүккэ үҥэн эрэбин, итэҕэс ырыаны ыллаата диэн иэдэс биэрэр буолума, алҕас алгыһы алҕаата диэн антах хайыһар буолума, хайыһан көрдөххүнэ хаан урууларыҥ буолуохпут, эргийэн көрдөххүнэ эт урууларыҥ буолуохпут. Аҕыстаах атыыр сылгы арҕаһын сиэлин арыйа туппут курдук араҕас халлаан аартыгын арыйан аал уоппут аттыгар айгыстан кэлэрэ бэттэх-бэттэх буол эрэ, алтан чуораан айаххынан айдааран, көмүс чуораан күөмэйгинэн чугдааран бааргын биллэр эрэ. Кыһалҕа ойуун инньэ дии-дии үс төгүл сүгүрүйдэ, эмискэ түһүлгэ оттугар дьахтар хатан саҥата чугдаарда, дьон суугунаһа түһээт куттанан имдьин бардылар. Эдэр ойуун эн обургу алгыһыҥ ситэри эбит, тойугуҥ толору эбит, мин эрэйдээх иэримэ дьиэбиттэн тэйиэхпиттэн, аал уоппуттан арахсыахпыттан ыла куорсун куурдар куоҕай тумуһах куурбут тиитигэр хорҕойо сылдьабын, Кынат куурдар кырыы тыа тиитигэр кыбыллан хонобун, тоҥ маска дурдаланан, хаппыт маска хаххаланан кубарыйа куурдум, токуччу тоҥнум, ыый-ыыйбыан, аай-аайбыан. Ким эрэ иһиллэр иһиллибэттик «Оо, сүрүөн!» диэтэ им-дьим бардылар. Кыһалҕа былаайаҕынан балаҕан диэки ыйда. Хотун эдьиийиэм көрдөһүүгүн толорон, тылгын ылынан арҕас уҥуоҕун курдук атыҥыраабыт Аймах дьонноруҥ алаһа дьиэҥ оннугар алаһа дьиэни, иэримэ дьиэҥ оннугар иэримэ дьиэни дьэндэттибит эбээт. Күөх окко дугунан буор модьоҕону атыллаан киирэн сынньан, айыы аһын аһаа, сыалыһар быарыныы сымнаа, киис тириитинии мөлбөй. Куттаммыт дьон санааларыгар хатан куолас аны балаҕан аттыгар иһилиннэ. Ха-ха-ха, айыым дьоно абырааба, Абыраабыттарын көр, бүгүҥҥэттэн ыла бүөрэмньи балаҕаммар бүгэн олоруом буоллаҕа, айыым дьонугар аны аньыылааҕы саныам суоҕа, күнүм дьонугар аны көнчүөнү оҥоруом суоҕа. Оннук эрэ буоллун диэн саҥа аллайаат, Ноолур оҕонньор балаҕан диэки сүгүрүйдэ. Хотун эдьиийбит инньэ эрэ диэ, маҥан баттахтаах кинээс эмиэ сүгүрүйдэ. Бары балаҕан диэки сүгүрүй да сүгүрүй буоллулар, буоспалаах сирэйдээх баллайбыт эмээхсин мэнэрийэн өрө ыһыллан барда, киниэхэ көҕүйбүттүү хас да дьахтар эмиэ эккирии-эккирии мэнэрийэн бардылар. Хобороос итини тулуйан көрбөккө дьиэтин диэки сүүрдэ. Кыһалҕа сарсыарданан төнүннэ. Нэһилиэк дьоно кыттыһаннар эрэйигэр өҥөтүгэр биир кулуннаах биэни биир торбуйахтаах ынаҕы биэриэх буолбуттар. Ынаҕын торбуйахтары кытта аҕыйах хонугунан кинээһиттэн баран ылыахтаах, кулуннаах биэтин аны күһүн анатыахтаах үһү. Өлүөнчэ эмээхсин үөрүүтүгэр мас баттыктанан бэл тиэргэнигэр тахсаарытта. Кыһалҕа Хоборооһу кытта киэйэҕин хаалаат кинини, кинини илиититтэн харбаата. Хобороос, ойуун буолар үчүгэй эбит буолбат дуо? Мин дьиҥнээх ойуун буолларбын чахчылаахтык итэҕэйдим, суостаах үөр мин тылбын ылынан илэ кэпсэттэ. Тыый, умуннуҥ дуо? Эн сүбэҕин ылынан мин хоскуолайбынан. Сымыйаҥ, Хобороос илиитин кыһалҕа кытаанахтык ыбылы да сибигинэйэн булан эттэ. Саҥарыма, итини ким да билиэ суохтаах, эн биһикки эрэ билиэхтээхпит. Кыһалҕа төбөтүн умса туттан турбахтаата уонна бэйэтин кытта кэпсэтэрдии оргууй эттэ. Мин биири бигэтик итэҕэйиэхпин баҕарабын оччоҕо эрэ. Дьиктитик дьиримнээбит харахтарынан Хобороостон кини итэҕэлин бигэргэтэр, чиҥэтэр тыллары эрэйбиттии одууласта. Хобороос айылҕаттан бэриллибити сытыы өйүнэн доҕоро тугу итэҕэйиэн баҕарарын сэрэйдэ. Улуу ойуун буоларыгар киниэхэ ол итэҕэл наада. Кыһалҕа, эн чахчы улуу ойуун буолар оҥоһуулаах эбиккин. Мин уоспунан бүгүн суостаах айыы хара кыталык хотун бэйэтинэн саҥарбыта. Ол иһин даа, Кыһалҕа үөрүүлээхтик саҥаллайда, сирэйэ сырдыы түстэ, Хобороос ону көрөн өссө эбии кимэн истэ. Хара кыталык хотун аны куруук мин уоспунан саҥаран эйиэхэ көмөлөһүөх буолар. Кини эн эрэллээх эмэгэтиҥ күүстээх көмөлөһөөччүҥ буолуо. Кыһалҕа маҥнай утаа итэҕэйбэтэх курдук туттаат, ууга түһэн эрэр киһи оттон тутуһарыныы ити тыллары иилэ хабан ылла. Мин урут да уорбалыыр этим, эн уоскунан туох эрэ иччи саҥарарын иккиэн ахпардылар. Бу түгэҥҥэ иккиэн туох эрэ ырааһы, күндүнү сүтэрбиттэрин, иккиэн куомуннаан туох эрэ кирдээххэ, хараҥаҕа буланан эрэллэрин сүрэхтэринэн сэрэйэн аһардахтара буолуо, кыһалҕа бэйэтин бэйэтэ итэҕэтинэ сатыырдыы биири хаста да хатылаата. Мин аны улуу ойууммун, улуу ойууммун, улуу ойууммун. Миигин аны ким да утары көрүө суоҕа. Улуу ойуун буолбут бэлиэбэр били биһиги булгунньахпытыгар сэттэ халаалаах тииккэ кэрэх ыйыам. Маҥнай ойуун буоларбар Дархан ойуун ити тииккэ кэрэх ыйаары гыммытым мин буолумматаҕым. Эйигин куттаныа дии санаабытым. Эн биһикки таптыыр булгунньахпыт кирэ куора суох буолуохтаах этэ. Билигин эн миигин кытта кутуруксут уол оннугар бииргэ сылдьар буолуом. Мин аны эрэйбэр элбэҕи көрдөөн ылыам, уруккум курдук кэмчиэрийиэм суоҕа. Хобороостоҕу саҥарбаккын. Хобороос тугу да хоруйдаабакка таһырдьа тахсан барда. Ыаллыы улуустан Кытыйа оҕонньор элбэх хонуннаах эргилиннэ. Огдооччуйа эмээхсиннээххэ Староверов диэн судаарыскай нууччаны көрсүбүт. Сымалаах нэһилиэгэр сайын аайы куораттан тахсан сайылыыр үһү, үтүө киһитин, бэртээхэй эмчитин иһин нэһилиэк дьоно сайын олороругар анаан балаҕан тутан биэрбиттэр. Өлүөнчэ эмээхсин атаҕынан ыалдьарын истэн баран бэрт сотору куоракка балыыһаҕа киллэрэргэ сүбэлээбит, уҥуох сөтөлүн эмп эмп эрэ кыайыа диэн эппит. Улуустарын кулубата тойон киһи уола соҕуруу үөрэҕин бүтэрэн дойдутугар төннөн кэлбит. Быһыылыын-таһаалыын, тыллыын-өстүүн тосту уларыйбыт үһү. Судаарыскайдар өйдөрүнэн-санааларынан барбыт дииллэр үһү. Огдооччуйа эмээхсин балтыгар хас да арсыын таҥаһы, биир чэйи, биир холомо саахары, үс баайыы сэбирдэх табааҕы кэһиитин ыыппыт. Хабырыыс эргиллибит сураҕын истээт, Хобороос түүн аанньа утуйбат буолла. Хабырыыһы хаста да түһээн көрдө. Хап-хара таҥастаах санаарҕаабыт дьүһүннээх Хоборооһу кэл диирдии икки илиитин уунар. Үһүс түһүмэх Күн-дьыл көтөрө тоҕо түргэнэй диэн арааһа сааһырбыт дьон барылара саҥаллайаллара буолуо. Тойон киһи кыра уолун Хабырыыһы соҕуруу үөрэххэ ыытыаҕыттан ыла 9 сыл ааһа оҕуста. Ол сураҕырар соҕурууҥҥу дойдуларыгар күн ыраахтааҕы халыҥ сэриилэрэ ааттаах ньиэмэс омуктуун кыргыһан сата баһын тардан эрэллэр үһү. Аан дойду сэриитэ саҕаламмыт диэн ынырык сурах оннооҕор саамай уһук, түҥкэтэх түбэлэргэ өй дуораанын курдук дуораһыйан иһилиннэ. Бэстилиэнэй тыһыынча чугаһаатаҕа, таҥара аан дойдуну уотунан эһиэм диэбитэ үһү, ол кэлэн эрдэҕэ, инньэ диэн оҕонньоттор эмээхситтэр кэпсэтэллэр. Кинилэр дьиксинэллэрэ оруннааҕын бигэргэтэрдии кэнники икки сыл устатыгар уот курааннар буолуталаатылар, үгүстэр кумалаанныы бардылар. Тойон киһи уруккутун курдук соҕотох, доҕорун сүтэрбит улахан көтөр 9 сыл устатыгар соҕотоҕун сылдьар эбээт диэн холуочуйдаҕына бэйэтин тэҥнээхтэригэр кэпсиир. Айаҕа аһылыннаҕына кини ааттаах хомуһуннаах Ордьунумаан ойууну хайдах кыайбытын туһунан хайаан да кэпсиир. Ол кэпсээн уостан уоска көһөн аны маннык ис хоһоонунан турар. Ордьунумаан кырдьаҕас күрэх муҥхатыгар үгүс дьон толлубут харахтарын ортотугар муҥха кынатын тарда турбут. Кырдьаҕастара соһуччу үөһүн тартараат үөгүлүү түһээт, иттэннэри кэлэн түспүт, түөһүн охсуна-охсуна чупчуруйбут, онуоха халлаантан кини үрдүгэр хоруо буолбут дүҥүр сэмнэҕэ хараарбыт кыаһааннар кылыгырыы-кылыгырыы саккыраабыт саккыраабыттар. Дьон уолуйан дьиктиргээн кини тула үмүөрүспүттэр, кырдьаҕастара тоҥуу хаарга сытан ынчыктыы-ынчыктыы эппит: «Тойон киһи сэрэппэккэ кэлэн дүҥүрбүн кумубун уоттаата, дьэ сиэтэ». Улуу ойууну оҕустаах сыарҕанан тиэйэн балаҕаныгар илпиттэр, этэ күөх ириҥэнэн устан, баас өлүү буолан элбэхтик эрэйдэнэн сырҕаран тыына быстыбыт. Тойон киһи улуу ойууну кыайан-хотон аата-сураҕа ордук үрдээн сылдьар. Бэйи били бүөр алаас эрэйдээх хайдах сатаахтыыра буолла, чэйиҥ, оһон эрэр ыллык суолунан онно барыаҕыҥ. Бай, биһиги иннибитигэр ыллык устун сүүрбэччэлээх уолан киһи хааман иһэр. Бу түҥкэтэх нэһилиэккэ итинник мааны барахсан саҥардыыҥҥа диэри көстүбэт этэ. Сэлээппэлээх, хара бүрүүкэлээх, килбэчигэс бачыыҥкалаах. Эриэн хаалтыһын көннөрүннэ, Мас быыһынан бүөр алаас көһүннэ, уолан киһи хаамыытын түргэтэттэ, тыый, балаҕан үрдэ синньэн түспүт, халҕана мэнигир, арааһа ким эрэ тиийэн, тиэйэн бардаҕа. Киил халҕан сыыска быраҕыллыбат мал. Тиэргэни эрбэһин уонна сыыс от бүөлүү үүммүттэр, кинилэр бары быраҕыллыбыт өтөхтөр арахсыбат аргыстара. Көр эрэ, ыарахан сүгэһэрдээх киһилии ол сэргэ эрэйдээх тоҥхойон хаалбыт дии, оокси, ким эрэ кинини сүтэн сүгэнэн батара охсубут. Хайалара бу кэбилээтэҕэй диэн саҥа аллайаат, эдэр киһи сүгэ суолун ытыһынан саба тутаат имэрийбэхтээтэ, бэйэтин эргэ бааһын чэрин имэрийэр курдук тутунна. Балаҕан иһиттэн сылгы чыычааҕа көтөн таҕыста, туохтан эрэ көҥөнөн сэргэ тула тарапанайда. Кини ыксаабыт, ыгылыйбыт саҥатын истэн чугастан доҕоро умсаахтаан көтөн кэлэн Кэллэ тумсутугар хомурдуоһу дуу, үрүмэччини дуу ытырбыт иккиэн сэргэ тула эймэннилэр, барахсаттарын манна билигин да кэлэн сымыыттыыллар эбит, ол аата бу өтөх иччитэх буолбатах, киниэхэ олох сылаас уота син кыламныы сытар эбит. Уолан киһитиник санаат сэлээппэтин уһулан сылгы чыычаахтарыгар бокулуоннаата. Туораттан ким эрэ итини көрбүтэ буоллар, улаханнык муодаргыа этэ. Дорооболоруҥ мин урукку доҕотторум, эһиги миигин билбэтигит дуо? Олоххо туох барыта дөбөҥнүк умнулла охсоро хомолтолоох. Мин били Хабырыыс Хоборооспун, билигин Гавриил Семенович диэммин. Уол итинник санаабытын сиэрэйэ охсубуттуу чыычаахтары уоскуйдулар, тиэргэҥҥэ быраҕыллыбыт сыарҕа ылаҕар сэргэстэһэн олордулар. Оо, ити сыарҕаны Хабырыыс олус бэркэ билэр. Бу сыарҕаҕа бээгэй ынахтарын кыыстараны көлүйэн, ийэтэ хас төгүл куруҥтан мас тиэйбитэ буолуой? Сайын ынахтарын көлүйэн оттообут отторун кэбиһэллэрэ. Кыһын ол отторун эмиэ ынахтара эрэйдээх сыарҕанан таһара. Бу сыарҕа кыыкыныыр тыаһын иһиллээри, киэһэ балаҕантан хас төгүл тэлгэһэҕэ сүүрэн тахсыбыттара буолуой? Хабырыыс балаҕан иһин өҥөйдө, буорунан бүрүллүбүт биллэрик орон анныгар туос ыаҕас сытар. Бу ыаҕаска күһүн хобороостуун отонноон кэлэллэрэ. Ыаҕас түгэҕэр сылгы чыычаахтара уйаларын туттубуттар. Оҕолоро бараххаттар ас көрдөөн айахтарын атыахтарынан аталлар. Бу эрэнимтиэлэрин, итэҕэйимтиэлэрин көр. Ким барыта кинилэри аһынан амарахтык аһата охсуоҕун курдук санаан эрдэхтэрэ. Хабырыыс аһаҕас түннүккэ ооҕуй оҕус илимигэр иҥнибит хас да хахсырҕаны ылан, чохчойон олорон кинилэри хатта олус иҥсэлээхтик ыйыстыбыттарыттан мичээрдээтэ, балаҕанын иһин эргиччи көрдө. Оһох Оһох аҥаар иэдэһэ көҥүрүттэн түспүт, бу оһоххо хаппыт хардаҕас тилигирии умайарын, хас төгүл талах олоппоско олорон одууласпыта буолуой. Ол олорон эдьиийиниин таабырын таайсаллара, хардарыта остуоруйалаһаллара. Хабырыыс бэҕэһээ киэһэ төрөөбүт түбэтигэр эргиллибитэ. 9 сыл кини олоҕор саамай сырдык сыллар этилэр. Бүлүү куоратыгар икки сүһүөхтээх оскуолаҕа үөрэнэн иһэн, Дьокуускай куоракка баран уолаттар прогимназияларыгар үөрэммитэ. Үөрэххэ уһулуччу дьоҕурдааҕа биллибитэ, ол иһин үөрэтэр учууталлара көмөлөһөн Иркутскайдааҕы гимназияҕа салгыы үөрэххэ ыыппыттара, онно пансиоҥҥа олорон 4 сыл үөрэммитэ, үөрэҕэр бастыҥ этэ. Гимназияны бүтэрбиттэриттэн икки оҕо Санкт-Петербург куоракка барыахтаахтарыттан аан бастакынан Хабырыыһы талбыттара, кулуба уола буолара эмиэ онно оруолу оонньоотоҕо. Университекка бараары сырыттаҕына аҕата суһаллык дойдутугар кэлэригэр суруйбута. Үбэ-харчыта суох соҕуруу билбэт куоратыгар барар кыаҕа суоҕа. Аҕатыттан үөрэххэ салгыы ыытарыгар көрдөһүөн тыла тахсыбатаҕа, кини кимтэн да көрдөһөрүн сөбүлээбэт этэ. Аҕатын кытта биир дьиэҕэ аҕыйах да хонук устата устатыгар бииргэ олоро илик, суостаах улуус кулубата кини төрөппүт аҕата буоларын үөрэнэ эрэ сылдьан билбитэ. Иитиллибит алааһын көрөн кэлэн баран Хабырыыс саалаҕа киирэн сытта. Аҕатын дьиэтэ киниэхэ атын ыал дьиэтин курдук. Тыл таллараллара буоллар бука үрдэ сиҥнэн түспүт төрөөбүт балаҕанын ордоруо этэ. Хара араамалаах дьиҥнээх ийэтин хаартыската бэл кинини долгуппат. Хабырыыс өйүн түмэн ийэтэ тыыннааҕар хайдаҕын өйдүү сатаата да, кини өйүгэр ханнык да аһылаас өйдөбүл күөрэс гыммата. Төрөппүт ийэтин куолаһа хайдаҕын, кини таҥаһа, былаата хайдах аҥкылыйарын, кини хайдах мичээрдиирин төрүт билбэт. Хата ол оннугар ииппит ийэтэ Хараана эмээхсин эрэйдээх хараҕар субу көстөн кэлэр. Хабырыыһы сүүһүттэн иэдэһиттэн наһаа аһылаастык ыллыыр. Оо, ииппит ийэтэ эрэйдээҕи сүүһүн хас мыччыстаҕаһыгар, илиитин хас салаа тымырдарыгар тиийэ өйдүүр. Тойон киһи бүгүн дьиэтигэр быраабатыттан эрдэ кэллэ, кинини кытта дьиэҕэ намыһах уҥуохтаах эт лахса киһи кииристэ. Тукаам Хабырыыс бу нэһилиэкпит кинээһэ, аҕата суон киһи диэки ыйда, анарааҥҥыта сөрүүкээри кыл сэлээппэтинэн сапсына-сапсына мичээрдээн кыараҕас харахтара букатын сүтэн хааллылар уонна Хабырыыска илиитин уунна. Хабырыыс ону көрбөтөх курдук киэр хайыста, Мотоос кинээс сэлээппэтин төлө тутан кэбистэ, илиибэр туора биһиллэ сылдьара буолаарай диэбиттии ууммут илиитин көрүммэхтээтэ. Кэннинэн чугуруҥнаан тиийэн аан кытыытынааҕы ыскамыайка лаххына олоро түстэ. Кыыһырыан дуу, кыыһырымыан дуу билбэккэ, кулуба диэки ыйыппыттыы көрдө, кулуба көхсүн типпэхтээт утуйар хоһугар киирэн хаалла. Кинээс олорбохтоон баран, сэлээппэтэ муостаҕа сытарын дьэ көрдө, хаһата мэһэйдээн нэһиилэ өҕүллэн олоппоһуттан өндөйбөккө эрэ сэлээппэтин харбаан ылла. Эргим-ургум туппахтаата уонна сэлээппэтигэр туһайан эрэрдии хоҥсуолаата. Үөрэхтээх киһи баҕар мин курдук үөрэҕэ суох оҕонньоттордуун илии тутуһуоххун кымыстарыҥ буолуо, Ол эрээри мин билигин даҕаны нэһилиэк биир суон өһүөтүн курдук сананабын. Ол өһүө сытыйбатаҕа буолуо дуо? Кырыыгын дуу, хайдах дуу? Кырыыһы эһиги суон өһүөлээхтэр сатыыгыт. Маннык кэпсэттэхтэрин табыллыа суох. Кулуба үөрэхтээх уолун кытта көрсө түһээт үөхсүөн бэккиһээн кинээс атыҥҥа халбарыйда. Соҕуруу улахан сэрии бара турар дииллэр. Бука, үрүҥ ыраахтааҕы өрөгөйө үрдүгүнэ буолуо. Кини да ырааҕынан эҥсэн толкуйдуурун биллэрээри кинээс итинник эттэ. Сэрии кыра норуокка үтүөнү аҕалбат аҕалбыта суох. Ытык киһи оҕото Хабырылла Сэмиэнэбис бэйэҥ бэйэҕинэн хайдах итинник мэниктии тыллаһаҕыный? Манна биир судаарыскай нуучча баар, кини арай итинник басматтах тыллаһар. Ол аата бу нэһилиэккэ биир өйдөөх киһи баар эбит буолла. Мотоос ыскамыайка хаачыгырыар диэри иэҕэҥнээн ылаат турда сэлээппэтин оройугар сыыһа-халты уурунна уонна саҥата суох таһырдьа мааһарыс гынна. Тиэргэҥҥэ атын уордаахтык саттыыр саҥата иһилиннэ, кулуба хоһуттан таҕыста. «Бай, бу кинээспит мэлис гынан хаалбыт дуу? Чэ, бараахтаатын, биһиги бэйэбит бүөмҥэ, бүөмҥэ кэпсэтиэхпит». Уола кинээһин өһүргэппитин билбэтэх курдук тутунна, хара маҥнайгыттан уолун санаатын бэйэтин диэки тардан, кинини кынат оҥостор кытаанах санаалаах. Хор дохсун хабыр эбит ээ, былыргы бэйэм курдук, ол туох буолуой киһи бэрдэ эдэригэр хаҥыл буолар, сааһыран олоҕу билэн бардаҕын аайы сыһыйан иһиэ, кэнники кимнээҕэр наҕыл холку сытыары сымнаҕас киһи буолуо. Уола кинээһи өһүргэтиэхтии быһыыламмытын истээт буойаары, сэмэлээри гынан баран итинник санаан көрбөтөҕө, билбэтэҕэ буолла. Кинээс улаханнык өһүргэммитэ чахчы, бука, өлүө диэри умнуо суоҕа, сахалар бары ньоҕойбут турдаҕа, Ол эрээри кинээс куттас, өйдөөх үөрэхтээх кулуба уолун утары көрүө суоҕа, хата албыннаһа сатыа. Хотуйдар, күөһэ аһы тиэтэтиҥ эрэ, тойон киһи күүлэҕэ тахсан ордоотоото. Хара дьиэҕэ астаан тилигирэһэ сылдьар кыргыттар өссө тиэтэйдилэр, тугу эрэ төлө тутаннар лаҥкынаттылар, кыатана сатыы-сатыы күлсэн быдьыгырастылар. Остуол тардылларын күүтэ таарыйа Хабырыыс хоппотуттан кинигэлэрин хостоон долбуурга уурталаата, килбэчигэс солотуу суруктаах тирии тастаах халыҥ кинигэлэр бу дьиэҕэ хонуҥ маллар. Аҕата сис туттан кинигэлэри ытыктыы хараҕынан одууласта. Барыларын аахпытыҥ дуу? Сорохторун ааҕа иликпин, дьэ ааҕыттым. Билигин иллэҥмин. Дьэ элбэх хонуннаах дьоннор буолуо. Бачча баҕайылары барыларын аахпыт киһиэхэ ама өй киириэ суоҕа дуо? Кулуба кинигэлэри дьоннор диэтэ кини үөрэҕэ суох да буоллар кинигэлэри тыыннаах дьоннор курдук көрөр. Кинигэ төһө да халыҥ да соччо төгүл кинини ытыктыыр. Ханнык эрэ барыларынааҕар улахан уонна халыҥ кинигэни ылан ыараҥнатан көрдө. Баһылыктара бу быһыылаах, тойон ама киһи курдук, хайаан да саамай өйдөөхтөрө буолуо, хаарыаны кэпсэтэн көрбүт киһи. Тойон буола да хайаан да өйдөөх буолуохтаах дуо? Хайыай, тойону отунан-маһынан оҥорботтор, чахата олорон аһыах, эн кэскилиҥ туһунан кэпсэтиэх. Аҕатын кытары Хабырыыс остуолга олоруста, ас тардаат, икки хамначчыт кыыс тахсан бардылар. Килбигэл килбигийэн умса тутта сылдьаллар. Тахсан иһэн ордук чобуолары саҥардыы буһан эрэр дөлүһүөн курдук кыыс Хабырыыс диэки түргэн баҕайытык хап-харанан көрөн аһарда. Билигин хара дьиэҕэ тахсаатын эдэр тойон хайдах дьүһүннээҕин, төһө маанытын, хайдах хамсаммытын ырытыы бөҕө буолуохтара. Харах харахтар Хабырыыска хоборооҕу санаттылар, сүрэҕин үөлүйэн ылбахтаата. Арыгыттан Хабырыыс букатын аккаастанна. Саҥата суох аһаатылар, Сыһык сылгы иһэ өр сиэбэтэх киһиэхэ сонуна минньигэһэ бэрт. Уоллаах аҕа сирэйдэригэр көрсүбүттэриттэн истиҥ үөрүү көстүбэт, аҕата аҕала сатыы-сатыы күлбүтэ буола-буола көмүс үрүүмкэни көтөхтө. «Чэ, тукаам, Хабырыыс, эн кэскилиҥ туһугар бу үрүүмкэни көтөҕөбүн, онтон эн оҕо сааскын букатын умун. Билиҥҥибин баҕар умнуом, оттон оҕо сааспын умнар кыаҕым суох. Онно туох үчүгэйин баарын. Тулаайах дьадаҥы эмээхсин мин сүрэхпэр кимнээҕэр да элбэх үчүгэйи бэлэхтээбитэ. Эн миигин киниэхэ ииттэрбитиҥ иһин эйиэхэ улаханнык махтанабын. Үгэргээбэт буоллаххына истэ үөрэбин. Чэ ол эйигин тоҕо тулаайах эмээхсиҥҥэ ииттэрбитим туспа сэһэн. Билигин эн кэскилин, инникин туһунан саныыр ордук тоҕоостоох. Эн курдук улахан үөрэхтээх киһи биһиги улууска суох, ол мин саныахпар үчүгэй. Оттон мин кырыйдым. Инньэ диэт, кырдьыбытын туоһута бу баар диэбиттии көҕөччөр баттаҕын имэриннэ. Эмэҕирбит мас сотору сууллар, мин эйигин мээнэҕэ үөттэрбэтэҕим үөрэх диэн көмүс кылаат. Ол эрээри көмүһү таах мөһөөччүккэ хаалаан сытыарбыттан туох туһа тахсыай? Акаарылар эрэ көмүстэрин хатаан сытыараллар. Өйдөөх киһи көмүһүнэн сатаан туһаннаҕына аар-саарга аатырыан сөп. Чэ, онон быһата мин дуоһунаспын эн ылыахтааххын. Бу улууска кулуба дуоһунаһыгар чарапчыланан көрөөччүлэр Эдигийдэр аҕаларын ууһа баар. Кинилэртэн улахан баай урукку өттүгэр үөскүү илик этэ, оттон билигин саҥа быһыыны-майгыны өйдөөбүт оҕуруктаах өйдөөх киириилээх-тахсыылаах Ньукуу атыыһыт диэн киһилэннилэр. Дьокуускайынан, Аанньааҕынан, Бодойбонон тиэстэн элбэх билсиһии көрсүһүүнү тэрийэн эрэр, иэс-күүс биэрэн улуус элбэх дьонун санаатын тапта, онон бу кэлэр кулуба быыбарыгар кулуба ситэ Эппэккэ уолун хараҕын кырыытынан одууласта, Хабырыыс кинини сэҥээрбитэ көстүбэт, ол иһин ырааҕынан эргиппэккэ санаатын быһаччы этэргэ быһаарынна. Ньукуу атыыһыт соҕотох кыыстаах, сааһын ситэн баран дойдутугар учууталлыыр, эн курдук үөрэхтээх, төһө да аныгылыы майгыга иитиллибитин иһин бэрт көрсүө өйдөөх кыыс дииллэр. Ньукуу атыыһыты кытта уруурҕастахпытына, биһигиттэн кулуба солотун былдьыах кыахтаах киһи суох буола түһэр. Оччоҕо былыргыттан аатырар Одунча аҕатын ууһа Биһиги куруук улууспутугар бас-көс буолан олоруох этибит. Хабырыыс устуулун көхсүгэр чинэрис гынаат эрчимнээхтик күлэн лаһыгыратта. Хабырыыс өһүргэнэн остуолу да охсубута буоллар аҕата маннык соһуйуо суох этэ. Ол да буоллар улуус мөккүөрдээх мунньахтарыгар даҕаны атын да олуурдаах түбэлтэлэргэ ымыттыбакка тутта үөрэммит буолан соһуйбутун биллэрбэтэ, үрүүмкэтигэр холкутук эбии кутунна. Аҕаа, мин кулуба булуохпун баҕарбаппын ээ. Ити тыллар кулубаны туохтааҕар да ордук соһуттулар. Кулуба ымыттыбат бэйэтэ дьик гынан үрүүмкэтин тоҕо аста. Бай, туох-туох диигин? Сахаттан кулуба солотугар ымсыырбат киһи баар буолуо дии санаабаппын. Мин солоҕо чиҥҥэ букатын ымсыырбаппын. Сымыйа. Үрдүк солоҕо ымсыырбат киһи бу күн анныгар суох, хаһан баҕарар суох буолуо. Баар буоллаҕына да ол акаары быһыы. Солото суох киһи куоһура суох хаарты кэйэҥэ. Мин куоһура суох хаарты буоларбын ордоробун. Хайа да бэйэлээх тууһу кулут буолуохтааҕар хараҕа да суох куоһурдар киэр тэбэллэр, куруук кэннигэ тэбиллэ сылдьыаҥ кэриэтэ бэйэ тэппитэ ордук буолбаат? Тэппит киһитээҕэр арыт тэбиллибит киһи кыайыылаах да хаалар. Тугу-тугу түгэхтээн этэн эрэриҥ буолла, оччоҕо туох буолуоххун баҕараҕын? Мин төрөөбүт норуотум культуратын, тылын-өһүн чинчийиэхпин баҕарабын. Төрөөбүт норуоппар туох эрэ туһаны оҥорор санаалаахпын. Норуотум буолаахтаан. Ол биһиэхэ куһаҕан сахаларга туох үчүгэй баар буолаахтыай, туохпут да суох. Ол биһиги кубал бахсыыр тылбытын чинчийбиттэн кини улуу тыл буолан хаалара биллибэт. Хабырыыс Кыыс оҕо курдук нарын сирэйэ кубарыйда, өтөрү-батары көрбүт хадаар харахтара хатаннык чаҕылыстылар, аҕата уолун өһүргэппиттии кылаадьылаары кэпсэтиини атыҥҥа халбарытта. Ити бүгүн ханна ханна бара сырыттыҥ? Бүөр алааһы баран көрөн кэллим. Иитиллибит балаҕаным үрдэ сиҥнэн түспүт. Итини сөхсүттэрэриҥ буоллар, күн аайы онно баран кинигэ ааҕыам этэ. Уолун кытта иллэһэр сылтах көстүбүтүттэн кулуба үөрдэ. Харсын икки уолу ыытыам кырдьык, иитиллибит балаҕаҥҥар арыт сынньана түстэххинэ санааҕар астык буолуо. Иккис. Окко киириэх иннинэ улахан ыһыахтар ньиргийэллэр, быйыл кулуба бэйэтинэн ыһыаҕы ыһар үһү диэн сурах тарҕанна. Үөрэхтээх соҕотох уолун улуус мааныларыгар көрдөрө таарыйа улуу ыһыаҕы тэрийдэҕэ диэн тойонноотулар. Тугу баҕарар эрдэттэн билгэлии сэрэйэ охсооччу сээркээн сэһэн оҕонньоттор. Хайаан да ньиргиэрдээх ыһыах буолуохтааҕа сэрэйиллэр. Кулуба таптыыр алааһыгар киэҥ тумарчаҕа урукку сэргэлэр аттыларыгар саҥа аар сэргэни ааттаах уус Күөкэскэ оһуордатан ойуулатан туруордулар, кулуба хас да сыл курулаппыт 17 бууттаах оҕуһун өлөрдүлэр, үс эмньик ысылгыны тиэрэ көттүлэр, Куоҕастаах эбэ хотуҥҥа икки балыксыт оҕонньоттору ыытан кулуба балыктаппыта, хамначчыт кыргыттар кып-кыһыл эмис соболору ыһыах буолуон биир күн инниттэн үөллүлэр. Ыһыах сарсыарда анаабыт курдук үчүгэй күн буолуохтааҕа чинчилэннэ, халлаан ып-ыраас, илинтэн ичигэс тыал илгийэр, бөҕө-таҕа көрүҥнээх уолаттар сири симиир иһиттэргэ толору кутуллубут кымыһы көтөҕөн ыадалытан аҕаланнар сэргэлэри төкүрүччү уурталаатылар, кинилэри тулалыы араас моһуоннаах чорооннор чуочастылар. Улахан мас кытыйаларга өрөһөлүү ууруллубут сыалаах эт буруолаата, улуус маанылара барылара түһүлгэҕэ ыадалдьыһан кэллилэр, үгүстэрэ кулуба дьиэтигэр хоммуттара. Хабырыыс төбөм ыалдьар диэн чуулааҥҥа киирэн хатанан кэбиспитэ. Холуочук хоноһолор түүнү быһа ньамалаһан, чабыланан арыт кутуран тахсыбыттара. Улахан ыһыахтарга улуус тойотторо аат былдьаан күрэхтэһэн арыгылыыр идэлээхтэр. Барыларынааҕар элбэҕи иһэн баран охтубатах тойон аата кэпсэлгэ барар, кулуба сарсыарда эрдэ туран икки ыстакаан кыыймыт арыыны кистээн иһэн кэбиспитэ. Билигин кини төһө да испитин иһин ким да кэннигэр холуочуйуохтаах. 80 саастаах Дьүрүһүтэр диэн былыргыта улуу олоҥхоһут оҕонньор түһүлгэ ортотугар туран аан дойду иччитин, от-мас иччилэрин күөх сайыны алҕаан ыһыах аста. Ол кэнниттэн кымыс иһиитэ саҕаланна, улуус маанылара туспа түһүлгэни тэрийдилэр, кинилэр астарыгар-үөллэригэр иҥсэрэн сөлгөс диэн куһаҕан таҥастаах оҕонньор түһүлгэлэрин таһыгар турбахтаабытын кинээс дьөлө хаһыытаан үүрэн ыытта. Тыла-өһө билигин да былыргытын курдук ууһа, урана бэрт диэн кулуба хайҕаан дьүрүһүтэр оҕонньору кулуба мааны түһүлгэлэригэр ыҥырда. Оҕонньор ону истэн салҕалас буолан үөрдэ, устар ууну сомоҕолуур уус тыллаах бэйэтэ тугу да сатаан эппэккэ муҥнанна. Тойоттору миигин киһи курдук санаабыккытыгар «Э, оттон мин да былыр» диэмэхтээн баран бөтө биэрдэ хараҕын уута хапсыҥнас омурдугар килбэчийдэ. Тойоттор үтүктүспүт курдук бары хоноччу туттубуттар, Ким хайаларынааҕар да ордук хоноччу туттубут, ол кимнээҕэр да өйдөөх киһинэн ааҕыллыан курдук саныыллар быһыылаах. Кинилэр тастарынан биир эмэ барбах киһи аастаҕына сиргэммит курдук кынчыатаһаллар. Хотуттар туох ханнык иннинэ бэйэ-бэйэлэрин симэхтэрин уора-көстө кыҥастаһаллар, сирэйдэрэ күлүгүрэн ылар, ол аата одууласпыт хотуннарын симэҕэ ордук эбит, сирэйдэрэ сырдаан ылар, ол аата Тойон киһи уолун Хабырыыһы кытта бочуоттаах миэстэҕэ эһэ тириитигэр томтоллон олорор. Күөх сукуна хомуһуол кэппит, куортугун иилиммит үрдүк сүүһүгэр хоҥоруутугар көлөһүн быдьыгыныы кылбачыйар. Тукаам Хабырыыс Хэмиэнэбис мин үөлээннээҕим ааттаах киһи Ньукуу атыыһыт бу олорор. Ити кини соҕотох кыыһа Ыраайа. Аҕата үрүҥ көмүс курдаах солко ырбаахытын таһынан хара сукуна пиджагын элэккэйдии кэппит хатыҥыр киһи диэки ыйда. Хаһан да амтаннааҕы тутаһаабатахха дылы көтөх, уҥуох сирэйдээх куобах курдук ыйаастыгас албын харахтаах Ньукуу атыыһыт мичээрдээбитигэр кыһыл көмүс тиистэрэ кылбаччыстылар. Урут бу улууска ким даҕаны кыһыл көмүс тииһи олотторбута суоҕа, онон кыһыл көмүс тиистээҕэ кинини манна баар мааны тойоттортон барыларыттан чорботор. Мичээрдээн ыттайдаҕына бары кини айаҕын ымсыырбыттыы одуулууллар. Бэйэтэ да көмүс тииһигэр ымсыырдаары айаҕын ньимиппэт, биир кэм мичээрдээн ыттай да ыттай. Хабырыыс Сэмиэнэбис эн тускунан элбэх үчүгэйи истибитим мин Ыраайым эмиэ Дьокуускайга үөрэммитэ, кыргыттар гимназияларыгар сүрэҕинэн ыалдьан хаалан бүтэрбэккэ кэлбитэ. Билигин нэһилиэгэр учууталлыыр, Ньукуу атыыһыт сүһүөҕэ суохтук сэлибирэтээт кыыһын диэки көрдө. Кыыһа Хабырыыска элэккэйдик илиитин уунна, бука, баай үөрэхтээх уолаттара илиитин көхсүттэн ууруулларыгар үөрэнэн хаалбыта буолуо. Хабырыыс убуруурун оннугар кыратык кэҕис эрэ гынна. Ыраайа чараас уоһун ньимиччи туттаат сөбүлээбэтэхтии саннын хамсатта. Тойон киһи өрө үҥүөхтээн көтөҕүллэн турда. Улуус маанылара, бастаахтара мин ыһыахпар кэлэн олороргутугар улаханнык махтанабын. Эһиэхэ бүгүҥҥү үөрүүлээх күҥҥэ соҕотох уолбун көрдөрө санаалаах этим. Уолум Хабырыыс Сэмиэнэбис соҕурууҥҥу улахан үөрэҕи бүтэрэн баран төрөөбүт улууһугар төнүннэ. Бу мин аттыбар олорор. Тойоттор өҥдөҥнөһө түстүлэр, үтүктүспүттүү ымаҥнастылар, хотуттар тугу эрэ сипсистилэр, уос-тиис оҥоһуннулар. Ньукуу атыыһыт албыннык мичээрдээн ымаҥнаата, көмүс тиийэ көөчүктүүрдүү кылбачыйда, өссө көрүҥ диэбиттии айаҕын ньимиппэккэ ымайбытынан аларда. Тайаҥ киһи сиэбиттэн кумааһынай былаатын ылан сүүһүн моонньун хотунна. Билигин оҕобор тылы биэрэбин. Тукаам, улуус мааныларын туран эҕэрдэлээ, тылгын-өскүн иһитиннэр. Кулуба албыннаспыттыы олус сымнаҕастык саҥарда. Хабырыыс баҕарбатах курдук туран кэллэ, күөх кырыска төбүрүөннээн олорбут тойоттору хотуттары тымныытык кэриччи көрдө, хараҕа уоттанна, бары им-дьим бардылар. Кулуба үөрэхтээх уолун айаҕыттан туох эрэ күндү ойон тахсыаҕын күүтэрдии өрө мыҥаан олордулар. Мин тымырбар чахчы кулуба тойон хаана сүүрэр. Инньэ диэт Хабырыыс тохтоон турда, кулуба сирэйэ сырдыы түстэ, сөбүлэһэрдии кэҕиҥнээтэ, тойоттор барылара сирэйдэрэ кэтирээн мичээрдээн ыттаҥнастылар. Ол эрээри миигин Хараанай диэн тулаайах дьадаҥы эмээхсин ииппитэ. Онон бэйэбин кыра-хара дьон оҕолорунан ааҕынабын. Хор оннук эрэ буоллун, Дьүрүһүтэр оҕонньор алҕас саҥа аллайаат куттанан дьон кэмигэр кэннигэр саста. Тойоттор сирэй-сирэйдэрин көрүстүлэр, салгыы тугу этэр эбит диэн өссө иһийдилэр, ким эрэ хамаандалаабытыныы тэбис-тэҥҥэ мичээрдээбиттэрэ ханна да суох буолла. Улуус маанылара эһиги кыра-хара төрөөбүт норуоккутугар тугу оҥордугут? Суох, өйгүт дууһаҕа сыратын бэрт былдьаһыыга, байарга-тайарга эрэ барыыгыт. Биир эмэ Үтүө киһи үөскээтэҕинэ кинини куолаан самнара сатыыгыт. Дьэ уонна эһигини ытыктыахха сөп дуо? Хабырыыс хоруй күүтэрдии турбахтаата. Тойоттор-хотуттар үрдүк ойуур арҕаһын сиккиэр тыал имэрийэн ааспытыныы үллэҥнэһэн, суугунаһан ылаат ах бардылар. Дьүрүһүтэр оҕонньор тулуйбата, дьон кэнниттэн маҥан төбөтө быган кэллэ уонна «Кырдьыктаах тыллары өлөр үйэбэр биирдэ истэрдээх эбиппин ээ» диэн тыл ыһыгынна. Эһиги бэйэҕитин бастаахтарбыт диэн ааҕынаҕыт, баһа суох ааттаах бар дьонтон сиргэнэн туспа түһүлгэ тэринэн олороҕут. Мин санаабар, норуот баһа-көһө бу кыра-хара дьоннор, кинилэр суохтара буоллар эһиги маннык килэрийэ уойан, томтойо тотон олоруо суох этигит. Бу иһэ олорор хатан кымыскытын ким көөнньөрбүтэй? Дьадаҥы дьон сатабыллаах илиилэрэ. Бу тутан олорор оһуордаах чорооҥҥутун ким уһаммытай, дьадаҥы дьон уран тарбахтара. Мин эһиги түһүлгэҕитигэр эһигини кытта сэргэстэһэн олоруохпун кыбыстабын. Тойоттор сирэйдэрэ маҥнай тэбис-тэҥҥэ хараарыс гынна, онтон тэбис-тэҥҥэ кытарыс гынна, Хабырыыс хаалтыһын холкутатан биэрдэ уонна дьүрүһүтэр оҕонньорго хайыста. Дьүрүһүтэр кырдьаҕаас, эн бу тойоттор түһүлгэлэригэр олордубуттарыгар үөрэн салҕалас буоллуҥ. Эн курдук улуу олоҥхоһут, норуот муударан, этигэр-хааныгар иҥэриммит киһи бу олорор дьоннордооҕор барыларынааҕар үс мутук үрдүккүн. Эйигин кытары бииргэ олорор чиэстэммиттэриттэн кинилэр үөрүөх тустаахтар. Кэл, бу түһүлгэттэн барыах, кыра-хоро дьон түһүлгэҕэ ордук киэҥ, ордук бочуоттаах. Хабырыыс инньэ диэт дьүрүһүтэ кырдьаҕаска хааман тиийдэ. Оҕонньору илиититтэн сиэтэн бөлкөй хатыҥнар күлүктэригэр тэйиччи кини этэрин иһиллээн чөрбөһөн олорор дьадаҥыларга дьулурутта. Тойоттор холорук эрийбит бугулларыныы сахсаҥнаһа үллэҥнэһэ түстүлэр, сорохторун сирэйдэрэ уһаан хаалла, сорохторун сирэйдэрэ төттөрүтүн өссө кылгаата кэтэрээтэ, бары кулуба диэки хайыстылар. Хотуттар хоргуппут, хомойбут, үөҕүллүбүт курдук туттан, ытаһыахтарын да кыыһыран ыһыллан туруохтарын да билбэккэ олордулар. Кулуба сирэйэ күүстээх тыал кыйдыыр былыттарын элэҥнэс күлүктэрэ дьэрэҥнэһэр көлүйэтин ньууругар майгылыыр. Бу кылгас түгэҥҥэ кини төбөтүгэр араас санаалар утарсан күрсэн харсан ыллылар быһыылаах, тойон киһи эмискэ күлэн күһүгүрээтэ. Бу да дьоннор соһуйдахтарын, тойон оҕото дохсун, ити мин оҕом эһигини үтэн-анньан көрөн этэр быһыыта, өйдөөх киһи тыла үөйбэтэх өттүттэн тэһитэ кымаахтыыр куолута. Кинээс кыыһыран кытара үллүбүт сирэйэ харбыс гынна, үкчү кулуба курдук күлэн күһүгүрээтэ. Тойоттор бары кулубалаах кинээһи үтүктэн үкчү кинилэр курдук күлэн күһүгүрэстилэр, арай хотуттар кыыһыран чыначчы туттан олордулар. Оттон Ырайа эрэ Хабырыыһы сөхпүттүү хайҕаабыттыы батыһа көрөн хаалла. Хабырыыс биэстии-алталыы буолан бөлөхтөһөн олорон нэһилиэк дьадаҥыларыгар тиийэн дорооболосто. Бары кинини атыҥыраабыт курдук тутталлар, үөрэ-көтө истинник кэпсэтэр киһи көстүбэтэ. Сорохтор биир-икки тылы быһыта-хорута этээт, иэстэрин төлөөбүттүү киниттэн тэйэ дьөгдьөйүһэллэр. Сорохтор кини чугаһаатаҕына иэдэс биэрэллэр, кинини кытта кэпсэтэн тойотторго куһаҕаннык көстүбүт, көстүбэт санаалаахтарын ыраахтан биллэрэллэр. Хараанай эмээхсин ииппит уола дии, иһэ топпутун уйбакка диэн ботугураһар саҥа иһилиннэ. Дьүрүһүтэр оҕонньор кэтэҕин тарбанна. Бээ-бээ, мин тойотторбор барыыһыкпын. Итиччэ маанылааннар бэйэлэрин кытта олордубуттарын кэннэ, кэбис, кыыһырыахтара бэйи тохтуум. Туохтуум, инньэ диэт, тойоттор түһүлгэлэрин диэки тоҥхолдьуйда, онто хас хардыытын аайы тойоттор диэки бокулуоннуурга дылы. Хабырыыс сиргэ иһиллээтэ ыһыах түһүлгэтиттэн тэйэ хаамта. Бу куттас, хоргус, албын муҥутах, ньылаҥнас уонна тоҥуй дьоннору көрүмүөн, кинилэртэн ханна эрэ куота, күрүү охсуон баҕарда. Тоҕо кинини кырыылаах харахтарынан көрөллөр? Кинилэр ортолоругар үөскээн баран кинилэрдээҕэр өйүнэн-санаатынан чорбойбутун иһин дуо? Кинилэргэ ис сүрэҕиттэн үтүөнү баҕарарын хардата этий дуо? Баҕар, кинилэр итинник буолбатахтара буолуо. Дьиҥэр, олус амарах үтүө санаалаах буолаайаллар. Хабырыыс халдьаайы устун билбэт ыллыгынан хааман истэ, кэннигэр киһи симиктик хөтөлүннэ. Хайыһан көрбүтэ ынах этэрбэстээх киһи ымайбытынан кинини ситэ сатыыр да хааман иһэр. Хабырыыс киһи тэллэйбит алын уоһуттан энньэйбит сэҥийэтиттэн тээллэриис буоларын сэрэйдэ. Тээллэриис мааны үөрэхтээх киһиттэн чаҕыйан тэпсиҥнээтэ ол эрээри кыатаммата. Хата үчүгэй баҕайы, эн ити тойоттору-хотуттары үчүгэйдик кыайдыҥ, ээхтиэ. Хабырыыс тэлээристиин наҕылыччы кэпсэтээри чөҥөчөккө олордо. Анарааҥҥыта чаҕыйбыта ааһан оҕуста, сиэбиттэн хамсатын хостоон имигэс баҕайытык табаах уурунна уонна оннооҕор имигэстик уматынаат тииһин быыһынан сүрдээх ыраахха силлээн унаарытта. Бу сылларга ыраахха унаарыччы силлиир идэтэ муҥутаабыт. Сонуҥҥун бүөмҥэ истээри кэннигиттэн батыспытым. Ити ыраахтааҕыны соҕуруу сорох үөрэхтээхтэр аанньа ахтыбат буолан эрэллэр дииллэрэ кырдьык дуо? Кырдьык, аанньа ахтыбат буолуохтааҕар кинини утары аһаҕастык охсуһаллар. Дьэ, модун санаалаах дьон эбит. Сорох күн ыраахтааҕыны куһаҕаннык саныан да куттанар. Санаабын биллэҕинэ, сотору баҕар тойон хотун былааһыт сууллуо. Истиэхэ кэрэтин кэрэ да дьэ өйүм хоппото, тойоттор-хотуттар былаастара таҥараттан айдарыылаах дииллэр. Таҥара бэйэтэ айбытын хайдах төлөрүтүөй? Эһиги дьадаҥы дьон түмүстэххитинэ таҥараны да суулларыаххыт, Кэбис, ити хааллын таҥарата тойотторо суох хайдах олоруохпутун өйүм хоппот, ээх диэм. Саҥа былаас хайдах былаас буолуохтааҕын Хабырыыс бэйэтэ да быһааран билбэт, үөрэнэ сылдьан кистэлэҥ социал-демократическай куруһуоктарга кыттыбат этэ, начальство биллэҕин соҕуруу үөрэххэ барарбар мэһэйдэһиэхтэрэ диэн сэрэнэрэ. Ол эрээри революционнай тыллары иһигэр олус биһирии истэрэ. Манна кэллэ кэлээтин бэйэтин ханна эрэ революционер курдук көрдөрдө. Баҕар онно киһи күлүөн курдук олуонатык тахсыбыта буолаары, өссө да оҕотун оҕотугун көрдөрдө дуу, хайдах дуу. Тээллэри силлээн унаатан, сирэйин мылатан иннин диэки ыйда. Мантан чугас ол көлүйэ куулатыгар Хараанай эмээхсин көмүллэ сытар. Хабырыыс онно эһэ сүүрэн барыахтыы ойон турда. Эн миигин онно сирдиэҥ дуо? Сирдээминэ, кини иинин мин эрэ билэбин. Тээллэри чэпчэкитик иннин диэки хаамта, Хабырыыс батыста, аара тугу да кэпсэппэтилэр, иннилэригэр сис тыа ортотугар баҕана кубарыйан көһүннэ, бай киһи иинин омооно баарга дылы. Иин аттыгар сүөһү төбөтүн уҥуоҕа туртайар. Хабырыыс төбө уҥуоҕун бачыыҥкатын тумсунан үҥкүрүттэ. Сатала суох уһун уонна ныкырык муоһуттан туохтан эрэ иҥиннэ, хараҕын олоҕуттан хара хомурдуостар харах уутун хара таммахтарын курдук отон угар саккыраан түстүлэр. Тыый, маннык муостаах ынаҕы Хабырыыс ханна көрдөтэй? Оо, арба били кыыстар эрэйдээх төбөтүн уҥуоҕа эбит. Дорообо кыыстар эрэйдээх, эн үгүс дьоннордооҕор үтүө санаалаах этиҥ. Хабырыыс итинник саныы-саныы төбө уҥуоҕун түөһүгэр сыһыары тутта, хампарыйа диэбиттии иһэринэн чөҥөчөк үөһэ уурда. Тээллэриис кубарыйбыт баҕананы тоҕо эрэ илиитинэн анньыалаан көрдө. Эмээхсин сордоох быаланан өлөөхтөөбүтэ, куһаҕаннык өлбүтүн иһин киһилии көмпөтөхтөрө, бу сискэ таһааран мин харайбытым, аһынаммын бу баҕана баҕананы туруорбутум сүрэ бэрт, бу ынах төбөтүн уҥуоҕун эмиэ мин аҕалан иинин үөһэ уурбутум, эрэйдээх ынаҕым киһи курдук саныыр этэ, арааһа киниэхэ бээгэй ынаҕыттан ордук доҕоро күн сиригэр суох этэ, ээх диэ. Тоҕо быаламмытай? Билбит суох, моҥнубута да үчүгэй, син биир кумалаан буолан эрэйи көрөн, хоргуйан өлүө этэ ээ, ээх диэ. Эдьиийим Хобороос, эйиэхэ кини хантан эдьиий буолаахтыай, эрэйдээх илэ абааһы буолбута, нэһилиэк дьоно барылара абааһы көрөр буолбуттара. Манна батарыахтара суоҕун иһин кинээс туспа улуус киһитигэр атыылаабыт сурахтааҕа. Бэрдиҥ бэрт уон сүүһү ылан туһаммыт үһү. Улахан үккэ батарбыт, хор, сатабыллаахтарыҥ оннуктар, Бэл абааһыны сатаан барыыстаахтык атыылыыллар ээх диэ. Хабырыыс тыына хаайтарыах курдук буолла бу чалаара олорор киһийдээни кулгааҕыттан илгиэлиэн санаталаан баран тутунна. Кини буруйа суоҕа илэ манна кырыыстаах хараҥа олох буруйдаах. Билигин да кылаат көрдүүгүн дуу? Киһи кырдьыга хаалар диэтэҕиҥ дуу, көрдөөбөтөхпүнэ тэһийбэппин эбээт, санаам батарбат. Дьол хараҕа уох, баҕар соһуччу байан хаалыллыа, ээх диэ. Байдаххына хайыаҥ этэй? Аан маҥна хайаан да улуу ыһыаҕы тэрийиэм этэ, Онно улуус дьонун барыларын ыҥырыам этэ. Тээллэриис тэрийбит ыһыаҕа диэн кэлин кэпсээн оҥосто сырыттыннар ээ. Аатым ааттаннаҕа ол дии, ээх диэ. Тээллэриис хараҕын быһыччы көрөөт, ытыһын суураланна уонна күлэн чэчигираата. Бүтэһик төгүл силлээн унаарытаат эбэн эттэ: «Бэйи мин ыһыахпар төннүүм, ыһыах босхо аһыттан матарым сатаммат ээх» диэ. Үһүс. Ыһыах кэнниттэн аҕата Хабырыыһы мөхпөтө. Туох да куһаҕан буолбатаҕын курдук тутунна, улуус бастаахтарын үөхпүтүн иһигэр өссө сөбүлүү истибэтэ. Истибитэ. Кинилэр ымсыыларын, ордугумсахтарын атын киһи куһаҕан буоллаҕына олус үөрэллэрин, үҥсүүктэрин, хассыыктарын бэйэтэ бэркэ билэр, кулуба сололооҕун тухары Кини иннигэр ньылаҥныыллар истэригэр хаһан өлөрүн кэтэһэллэр, кулуба солотун былдьаттаҕына кэпсэтэллэрэ да баҕалаах буолуо. Улууһугар истинник ытыктыыр киһитэ ким да суох, ону таһыгар быктарбат, кырдьыгы сирэйгэ этэр хаһан да, ханна да сатамматын өйдүүрэ бэрт. Өйдөөх, сэрэх дьон кырдьыгы хаһан да эппэккэ өлөллөр. Түүллэрэ да бука албын сымыйа буолуо. Айылҕаттан сырдык өй, ураты дьоҕур дьолго тиэрдиэхтээҕэр сорго тиэрдэр. Дьонтон тугунан да чорбойбот дьон чуумпутук, холкутук, дьоллоохтук олороллор. Оннук дьон хайаан да ньылаҥнас, хаптаҥнас, албын ньуолбар буолаллар. Ол кинилэр үрдүк солоҕо ыттар эрэллээх үктэллэрэ. Киһи айылгыта кэбирэх. Ханнык да хаҥыл соноҕос айааһаннар, ханнык да дохсун киһи сотору сыһыйар. Бэл баайдары утары батастана сылдьыбыт Манчаары Баранаак кырдьан баран бэйэтэ кинээс буолбута. Хабырыыс да атыыһыт күтүөтэ буоллаҕына, кулуба сололонноҕуна ханна барыай, билиҥҥи тойоттортон туох да атына суох буолуо. Эдэр эрдэҕинээҕи уолҕамдьы хабыр майгытын саныы-саныы сонньуйуо, баҕар кыбыстыа. Кулуба итинник аныыр. Ыһыах дьоно санаалара быһаҕас тарҕастылар. Тойон өттүлэрин үгүстэрэ түүн бардылар, хом санаалаах бардахтара. Кулуба дьиэтигэр Ньукуу атыыһыт эрэ хаалла. Кинилэр холуочук саҥаларын Хабырыыс күүлэҕэ туран иһиттэ. Онон дьэ үөлээннээҕим Ньукуу атыыһыт уруулуу буолар буоллубут. Ким да биһигини утары көрүө суоҕа. Сөпкө этэҕин Сэмэн Сэмэнэбис. Үп-харчы уонна үрдүк соло кыайбыттара баа, тугу кыайбаттара баарай? Хабырыыс ити кэпсэтиини истээт иэдэстэрэ итийдилэр. Киниттэн уонна Ыраайаттан ыйыта да барбаккалар дьылҕаларын быһаара охсубуттар. Таптал диэн күн сиригэр баарын билбэт халыҥ тириилээх дьонноор, барыыстаах буолла да бүтэр. Ыраайа тоҕо суоҕуй, билэрэ буолуо дуо? Хабырыыс санаатыгар хоруйдуу охсоору тиэтэйбиттии Ньукуу атыыһыт сэлибирээтэ. Оҕом Ыраайа төбөм ыалдьар диэн чуулааҥҥа киирэн эрдэ утуйан хаалбыта. Утуйбакка тугу эрэ толкуйдуу сытара буолуо. Хабырыыһы кытта бүөҥҥэ хаалан кэпсэтиэн баҕарар быһыылаах. Хабырыыһы көрөөт сөбүлээтэ. Мин оҕобун билэбин. Хабырыыс тоҕо оҕой? Сотору кэлиэй, ханна барыа үһү. Хабырыыс дьиэтигэр киирбэккэ бүөр алааска барда. Сайыҥҥы түүн ааһа охсон күн хайа сахха үрдээн эрэр. Түүнү быһа ииппит ийэтин иинин аттыгар олорон тахсыбыта, оҕо сааһын санаабыта. Аҕата эппит тылыгар турбут, хор балаҕанын саҥа маһынан үрүттээбиттэр, ааннаан, түннүктээн кэбиспиттэр, оһоҕун саҥа туойунан сыбаабыттар, буор муостатын харбаабыттар. Билигин манна киһи да олоруон сөп буолбут. Хабырыыс таһырдьаттан кураанах маһы булан киллэрэн оһоҕор хаалаата. Уот оттор санаалааҕа да испиискэтэ суоҕун дьэ өйдөөтө. Манна бу балаҕаны эримиэннээччилэр уоттаммыттар эбит, холумтаҥҥа куурбут туос уонна эргэ испиискэ хаатаһыталлар. Дьолго биир испиискэ хотото баар эбит. Хабырыыс сэрэниин-сэрэнэн испиискэ сиэрэтигэр хотто, онто умайан сандаарыс гыммытыгар куурбут туоһу даҕайда. Сотору буолаат оһох былыргытын курдук тилигирии умайда. Бу аата, аал уоппун ыраахтан эргиллэн кэлэн дьэ уматтаҕым. Умай, күөдьүй, аал уотум, аны хаһан да умуллума, Хабырыыс дорҕоонноохтук саҥаллайда. Биллэри ороҥҥо олорон тобугуттан тардыстан оҕо эрдэҕинээҕитин курдук аал уот дьиэрэҥ тэбэр төлөнүн одууласта. Тугу эрэ өйдүү охсон орон аннын өҥөйдө. Пахай, били чыычаах уйалаах эргэ туос чабычах мэлигир, таһырдьа таһааран ханна эрэ бырахтахтара. Киһи диэн итинник, тугу эмэ оҥороору хайаан да атыны алдьатар, өлөрөр. Олох сокуона ама да итинник тыйыс ынырык дуо? Таһырдьа ыһылгы чыычааҕа чырыктаата, Хабырыыс таһырдьа таҕыста, эргэ чабычаҕы иччитэ хоспох иһигэр муннукка көһөрөн уурбуттар. Чыычаах оҕолоро бары тыыннаахтар, балачча улааппыттар. Суох дьоннор оннук куһаҕан буолбатахтар эбит. Хабырыыс бу күнтэн ыла иитиллибит балаҕаныгар күн аайы кэлэн кинигэ ааҕар. Арыт ханна, арыт манна хонон хаалар, Иччитэх балаҕан билигин сэргэхсийдэ, кини иһигэр үс атахтаах төгүрүк остуол, биир доҕолоҥ олоппос баар буоллулар. Холумтаҥҥа хоруорбут алтан чаанньык көстөр, Хабырыыс арыт чэй оргутунан иһэр, биллэриккэ түүрүллүбүт утуйар таҥас сытар. Хабырыыс манна хонноҕуна эрдэ туран гимнастика оҥорор, көлүччэтигэр сүүрэн киирэн сөтүөлүүр. Оҕолоох Чөккөөкү киниттэн соччо куттаммат буолла, сөтүөлүүр кэмигэр оҕолорун батыһыннаран көлүйэ уҥуор күрэнэн биэрэр. Хабырыыс туһунан хайа сахха дьикти сурахтара тарҕаннылар. Сарсыарда тураатын тиэргэн иһигэр чохчоҥнуу-чохчоҥнуу араастаан сараҥныыр туох эрэ улахан иччигэ дуу, биллибэт айыыга дуу үҥэр быһыылаах. Дэлэҕэ да иирээки киһилии иччитэ балаҕаҥҥа дугуйданан олоруо дуо, кус оҕотун курдук көлүччэтигэр күн аайы суунан чомполонон тахсар, бэйэтин кытта бэйэтэ кустуу-хаастыы баллыгыраан кэпсэтэр, күнү быһа хараанай эмээхсин өтөҕөр халыҥ баҕайы кинигэни ааҕар, арааһа соҕуруу дойдутугар ханнык эрэ апка-хомуһуҥҥа уһуллан кэлбит быһыылаах. Ол иһин Тээллэриис киниэхэ хаста да бара сылдьыбыт, кылаат булар аптаах тылга үөрэт диэн көрдөспүт. Чуумпутук олорбуппут сыччах, хайаан да туох эрэ дьикти быһылаан тахсара буолуо. Хабырыыс күнүс күүлэй хонуутун көнө ньуурунан хааман иһэр. Тумуһах анныгар үс оҕуһунан кулуба хамначчыттара от кэбиһэ сылдьаллар, эдэр тойон иһэрин көрөөт тиэтэйэ-саарайа үлэлээн бардылар, бука, мөҥүө диэн куттаннахтара. Хабырыыс кыдамаһыкка тиийдэ, бу Моҕуһунан аатырбыт кытамыһыт бэрдэ кэлтэс эбит. Кини иккилии күннээх өйүөтүн биирдэ олорон туран баран икки хонук устатыгар аһаабакка сиикэй уунан утахтанан үлэлиир дииллэр. Оннук аһас бэйэтэ олус хатыҥыр оччугуй дар уҥуох киһи. Биир чабычах суорат кини куртаҕар хайдах батан киирэрин ким да билбэт. Ол аһаабыт аһа иҥмитэ да көстүбэт. Күн ортото буолбут дии баччааҥҥа диэри тоҕо омурҕаннаабаккыт? Хабырыыс кэлтээһин кытта аҕыйах тылы бырахсаат ыйытта: «Тойоммут бу куйаас күннэри баттаһа үлүмнэһэн хаалаарыҥ диэбитэ. Үлэ киһитэ аһаатаҕына үлэтэ-хамнаһа ордук тахсар». «Эй, доҕоттоор, кэлин омурҕанныыр үһүбүт», кытамаһыт үөгүлээтэ. Маннык хатыҥыр дьоҕус эрээри атыыр оҕус айаатаан эрэрин курдук лүҥкүнэс куоластаах. Бурҕалдьы курдук маадьаҕар атахтаах такымын ааһар уһун илиилээх собо курдук сарына суох үргүлдьү моойдоох Чоруун диэн киһи нүксүлдьүйэн кэллэ. Киһи сирэйин көрбөт, мэлдьи антах хайыһа сылдьар үгэстээх. Кини күнү күннүгүлээн, ыйы ыйдаан тугу да саҥарбакка аһараттаҕына да көҥүллээх киһи. Бииргэ үлэлээбиппит уонча хонно да киһибит арай биирдэ бүтүҥкөс, батаҥкас диэн саҥа таһаарда. Ону даҕаны оҕо түгэҕэр уйаламмыт кутуйах сыгынньах оҕолорун көрөн өмүрбүт дьүһүнэ үһү. Кээлтээс билиһиннэрдээх буолла. Уонна бэркэ эппититтэн бэйэтэ үөрэн күлэн алларастаата. Күллэҕинэ хопчоҕор самыытын лас гына охсунар. Чоруун кинини кынчарыйан кэбиһээт уотун оттубутунан барда. Биирдэ Чоруун ардах түһээри ыгылыппытыгар кыдамалыы туран ыксаан багдайбыт оттоох сыарҕаны оҕустары кытта от үрдүгэр элиппитэ үһү. Онтон бэттэх оҕуһу да от үрдүгэр турааччыны да дэҥниэ диэннэр кыдамалыырыттан уураппыттар, от угуутугар анаабыттар. От үрдүгэр турааччы кыыс ырбааҕыта хайдыбытынан санна туртайан көстөрүн саба тутта сатыыр. Ол үрдүнэн кыбыста-кыбыста түһэн уу баһа барда. Бугул түгэн харбааччылара уһулуччу искэл көрүҥнээх хара бараан киһи эбит. Ол гынан баран тыал да эрдэҕинэ охто сылдьар наһаа мөлтөх сылайымтыа муҥнаах үһү. Оҕус сиэтээччи уолаттар күнү быһа кинини күлүү гынан, түҥнэритэ кэйиэлээн саатыыллар. Тулуйа сатаан баран муҥураат тиит саҕа хара бараан киһи харбамматах бугул түгэҕэр олоро түһээт, кыыс оҕо курдук синньигэс куолаһынан ытаан ньааҕыныыр үһү. Дьэ оччоҕо бары күлсэн тоҕо бараллар, бэл, күлээри төрүт сатаабат күлэри төрүт сатаабат чоруун күллэҕим буолан хараҕын быһа симэн баран хайыыта куурбут собо курдук саҥа таһаарбакка айаҕын атан баран турар үһү. Кулуба тойон от кэбиһээччилэрэ ыһыккыт өйүөҕүт хайдаҕый? Хабырыыс ортолуу кэбиһиллибит от күлүгэр туран ыйытта. Кэлтээс уҥуохтаах от сототун ыстаан ыллаҥната-ыллаҥната кэтэҕин тарбан, тойоммут суораты баҕас харыстаабат. Бай, суоратынан эрэ сылдьаҕыт дуо? Хайыай, син испит көппөйөр, күн өрүү-өрүү хааһылаан сиэбит. Тоҕо лэппиэскэлэммэккитий? Бачча элбэх айах күн аайы лэппиэскэни мотуйдахпытына тойоммут кыайдаҕа ол дии, ыһыкпыт бурдугун аҕыйах хонукка лэппиэскэлэнэр буоллахпыт дии. Кулуба тойон эһиги көлөһүҥҥүтүнэн муспут баайа бараныас дуо онтон ким да саҥарбата. Бары Хабырыыска көхсүлэринэн эргилиннилэр. Хабырыыс күлүккэ аҕылыы сытар күөх эбириэн кунан сиһин имэрийдэ. Бу кунан эмис баҕайы эбит. Ээ, быйыл саҥа айааһаммыта. Доҕоттоор, бу кунаны сүүскэ охсун. Күүстээх үлэҕэ сылдьар дьоннон харата суох хайдах хатаныаххытый? От кэбиһээччилэр барылара чөрбөс гына түстүлэр уонна эрэммэтэхтии курус гына түһээт хабырыыстан тэйэ хаамтылар. Эдэр тойон оонньоон этэринигин тойоммут биллэҕинэ бу кунан оннугар биһигини бэйэбитин инньэ диэт кээлтээс кунан диэки көрбөхтөөтө иһин иҥэриммэхтээт. Силим быһайынна. Мин кулуба соҕотох уолабын, кини баайыгар мин өлүүм чааһым баара буолуо. Бэйэм өлүүбүттэн чааспыттан биир кунаны талбыппынан дьаһайдаҕым дии. Хабырыыс кунаны сүөрдэ өттүккэ тэбэн туруораат, тэйиччи соҕус сиэтэн илтэ. Чоруун бөҕө кэлэн сүүһүн охсо оҕус. Кэлтээс уонна Чоруун сирэ-сирэйдэрин көрүстүлэр, Кээлтээс ыстааны өрө тардыммахтаат, сыарҕа аттыгар сытар сүгэни Чорууҥҥа уунна. Анарааҥҥытын үксүлдьүйэн тиийэн даллах гынан гынан эрэрэ баара да, кунан хараҕынан түҥнэри көрбүтүнэн түөрт атаҕа адаарыйа түстэ. Кэлтээс уулаах солуччаҕын тоҕо тэбээн кэбистэ, олоочут, олоочутуттан быһаҕын килбэчитэн таһаарда, кунан быһыллыбыт хабарҕатыттан солуччахха хараҥа кыһыл хаан сүүрэн чоккураата. Маны билбит буоллар уулатыахха баар этэ, куолайын-куолайын сэрэн. От кэбиһээччилэр кунан тула аймаластылар, Хабырыыһы умнан кэбистилэр. Чэ, үчүгэйдик аһааҥ-сиэҥ, үлэ дьоно үчүгэйдик аһыах тустаахтар. Хабырыыс иитиллибит алааһын диэки хаама турда. Байым аска соһуччу тиксибит эрэстииннэр үөрүүлэригэр буолан тугу да саҥарбатылар, махтамматылар даҕаны. Кээлтээс ким хайа иннинэ бэйэтин аҥаарын саҕа уһун үс эһэни кыста оҕуста. Иккис киэһэтигэр тойон киһи уолунуун киэһэ чэйдии олорон наҕыллык эттэ: «Көлүүр кунанын таах өлөттөрөн кэбиспиккин. Сытыттахтара буолуо, атын бытархай сүөһүнү ыйан биэриэххэ баар эбит». Ол кэннэ тугу да кэпсэппэтилэр. Ол түүн кулуба сорудаҕынан ыҥыыр аттаах киһи кунан этин ордугун ыҥырда барда. Отчуттар кунантан түөрт атаҕын Төбөтүн уонна тириитин эрэ хаалларбыттар, барытын сиэн кэбиспиттэр дуу эбэтэр сорҕотун кистэнэ охсубуттара дуу. Кулуба ону истэн баһын эрэ быһа илгиһиннэ, хара атастаах тэтэрээтэ тугу эрэ бооччойон бэлиэтэннэ. Хабырыыс биир нуһараҥ киэһэ Староверов Судаарскайы көрсө барда. Кинини манна Баһылай Судаарскай диэн ааттыыллар. Күрүө аҥаара сири биэрбиттэрин сайын оттуур, күһүн оттообут отун биир эмэ быстар дьадаҥы ыалга босхо биэрэр идэлээх үһү. Баһылай аһыныгас үтүө киһи, дьыалабытын куолабытын оҥорон биэрэр, онон дьадаҥы дьону абырыыр, ыарыһахтары олус кыһанан эмтиир, төлөбүрүгэр тугу да ылбат, арай кыра кэһии аҕаллахтарына олус махтанар, киирбит киһини хайаан да чэйдэтэн таһаарар, уу сахалыы саҥарар, онон нэһилиэк кыра-хара дьонун куттарын тутта. Кини туһунан итинник сэһэни Хабырыыс кэллэҕин утаа истибитэ, онон олус билсиэн баҕарар да тоҕо эрэ толлор. Кулуба уола диэн баҕар кэпсэтиэн да баҕарбата буолуо баҕарыа суоҕа. Тойотторго тоҥкуруун үһү. Ол эрээри көрсөөрү-билсээри иккитэ бара сылдьыбыта да балаҕанын аана таһыттан баттатыылаах этэ. Староверов балаҕана улуус быраабатыттан тэйиччи харыйа ойуур иһигэр ырааһыйаҕа тугу эрэ толкуйдаабыт курдук иһийэн турар. Баһылай түннүгүн анныгар олордубут хортуоскатын сыыс отун үргүү сылдьар, буор буолбут илиитин Дьиэтин эркинигэр саайыллыбыт ылтаһын рукомойникка суунна уонна Хабырыыс илиитин кытаанахтык хам тутта: «Эн тускунан истибитим, мин Василий Иванович диэммин, манна бары Баһылай Судаарыскай дииллэр». Күөх харахтар мичээрдээбэттэр, онно чуумпу, сылаа уонна мунчаарыы күлүгэ көстөр. Хабырыыһы чинчилии одууласта. Хабырыыс сирэйэ кытарда, кэпсэтиини туохтан саҕалыан булбата. «Хортуоска олордор эбиккин дуу?» Да, хас да сыл буолла, витамин надо. Сири бааһырдар, айыы диэн кинээс маҥнайгы сылбар тиэрбит оҕуруоппун кырыһын төттөрү умса уурдаран кэбиспитэ. Исправникка үҥсэн нөҥүө сылыгар син олордубутум. Ыалым уола түүн сиэмэтин болчугун үргээн илдьэн хааһы оҥостон сиэбит. Понимаешь, отравление, хотуолаа да хотуолаа буолбут. Бу нуучча судаарыска соруйан сахалары бараары сүлүһүннээх абааһы аһын үүннэрэр диэн кинээс тыл тарҕаппыт. Сорох доҕотторум кэпсэппэт буолбуттара. Ыарахан этэ. Мин күһүн хортуоскабын хостоон буһарбытым уонна доҕотторум барыларын ыҥыран күндүлүү сатаабытым. Бэйэм тото сиэхпэр диэри кинилэр амсайыахтан куттанан көрөн олорбуттара. Өлбөтөхпүн көрөн баран дьэ сиэбиттэр. Бэрт минньигэстик сиэбиттэрэ. Онтон бэттэх мин хортуоскабын, хостуурбун бары кэтэһэллэр. Хабырыыс Баһылай Судаарскайдыын тэбис-тэҥҥэ күлсэн сатарытталлар. Ити күлсүү кинилэр чугастыы оҥордо. «Ну что ж, Гаврил Семенович, мин Дыбарыаспар киир, Староверов модьу харытын күөрэс гыннаран, ыалдьытын дьиэтигэр ыҥырда, балаҕан иһэ сэнэх, долбуурга «Маркс Капитал» диэн кинигэтэ, Плеханов, Ленин айымньылара атын кинигэлэри кытта кэккэлэһэ тураллар. Долбуур муннугар эргэ тэтэрээттэр кыһамньылаахтык ууруллубуттар, Хабырыыс ол тэтэрээттэргэ хараҕын хатаабытын бэлиэтии көрөн, дьиэлээх хаһаайын мичээрдээтэ. «Саха оҕолорун сурукка-бичиккэ үөрэтэбин, бэдик Бэдиктэри саас тахсан от үлэтэ саҕаланыар эрэ диэри үөрэтэ түһэбин. От үлэтин кэмигэр ким кумааҕыны кытта хасыһа олоруой, ол да буоллар дьоҕурдарын сөҕөбүн, маннык норуот үөрэхтээҕэ буоллар. Староверов тугу эрэ саныы модьу сүмэтигэр сэҥийэтин бытыгын сүүмэҕин эрийбэхтээтэ. Тугун кистиэмий, мин Саха сиригэр ссылкаҕа кэллэҕим, утаа сахалартан кэлэйбитим. Аҕыйах ахсааннаах буолан баран биир сомоҕото суохтара, атааннаһыылара, үҥсүүлэрэ, хастыылара элбэҕэ бэрдэ. Онуоха эбии тойонтон-хотунтан куттаналлара, хоргустара, симиктэрэ ынырык курдуга. Кэнники кинилэрдиин бодоруһан баран, улам-улам кинилэри ытыктыыр буолан испитим. Билигин сорохторун бэл таптыыбын. Олус көнө, ыраас дууһалаах дьон. Билэҕин дуо, эн норуоккун өйдүүрбэр миэхэ туох көмөлөспүтүн? Кини остуоруйалара, табырыннара, уһун хоһоонноро олоҥхото. Кинилэри истибит киһи бу норуоту ытыктаабат буолуон сатаммат, кыра эрээри олус муударай, улахан бөлүһүөк норуот эбит дии саныыгын. Ханнык да норуот дууһата кини фольклоругар, көлүйэ ыраас ньууругар күн тэйэн көстөрүн курдук көстөр эбит. Василий Иванович мин бэйэм норуоппун таптыыбын, ол эрээри сороҕор биир дойдулаахтарбын ытыы-ытыы кулгаахтарыттан илгиэлиэхпин баҕарабын. Тоҕо кинилэр холобура суох хараҥа батталы көрө-көрө саҥарбаттарый? Тоҕо бэйэлэриттэн күүстээҕи эмэгэт оҥостон үҥэллэр, оттон бэйэлэринээҕэр мөлтөҕү ынырыктык сэнииллэри атаҕастыыллар? Ити эн сыыһа эттиҥ. Норуот хараҥа батталы көрө-көрө саҥата суох сылдьар буолбатах. Ити эн төрөөбүт норуотуҥ фольклорун билбэккиттэн этэҕин. Ону билэриҥ буоллар баайдары, тойоттору норуот хайдах курдук бэргэнник күлүү гынарын сөҕүөҥ этэ. Өссө төгүл этэбин. Бэйэҥ норуоккун өйдүөххүн, Кинини дириҥник таптыаххын баҕардаххына, аан маҥнай кини фольклорун үөрэт. Мин бэйэм да итинник баҕа санаалаахпын. Олус үчүгэй. Мин аҕыйах остуоруйалары суруйталаатым. Кинилэргэ сырдык сылаас мичээр юмор баар. Кинилэри сыныйан болҕомтолоохтук аахтаххына, олоҕу төрүт атыннык көрө үөрэниэҕиҥ. Кинилэри мин олохпун чэпчэтэллэр. Эн миэхэ көмөлөһүөҥ дуо? Норуот остуоруйаларын таабырыннарын быһата тылынан уус-уран айымньыларын хомуйарга. Үөрүүнү кытта көмөлөһүөм. Бу нэһилиэккэ Огдооччуйа диэн олус муударай эмээхсин олорор. Мин киниттэн хас да остуоруйалары суруйдум. Биирдэ эмэ киниэхэ бара сылдьыахпыт, олорор сирэ тэйиччи да туох буолуой. Хабырыыс уот куйааска харааччы утата сылдьан дьүүктэ ыраас сөрүүн уутун испит курдук сананан Староверовтыын киэһэ хойут дьиэтигэр эргилиннэ. Киэһэ аайы саҥа доҕоругар сылдьар идэлэннэ. Кинини кытта кэпсэттэҕин аайы хараҕа аһыллан иһэр курдук. Староверов Хабырыыһы куруук элэккэйдик көрсөр, кинини күүтэн киэһээҥҥи чэйин испэккэ олорор буолар. Хабырыыс киирэн кэллэ да култаҕар истээх алтан сылабаарын устуулга туруоран кэбиһэр. Аҕатыгар сыалаах эти сииринээҕэр Хабырыыс бу саҥа доҕорунуун саахардаах чэй исиһэрин ордорор. Василий Иванович чэйин астына иһэн баран Хабырыыстан ону-маны ыйыталаһарын таптыыр, арай бэйэтин туһунан кэпсиирин сөбүлээбэт. Бу сырыыга Хабырыыстан соһуччу ыйытта: Гаврил Семенович, эн бииргэ иитиллибит кыыһыҥ кэлин ханна тиийбитин билэҕин дуо? Билбэппин ээ, бадаҕа атын улууска атыылаабыттар үһү. Кинээстэн ыйытыахпын кинээс миэхэ өстөөх, атыылаабыт киһи кини билэн эрдэҕэ. Мин ол кыыс туһунан бу сылларга элбэҕи толкуйдаатым. Мин санаабар кини вентролог быһыылаах. Ол тугуй? Ол бэрт дэҥҥэ көстөр дьоҕур. Греко-латинскай тылынан ити дьоҕуру вентрология дииллэр. Оттон нууччалыы чревовещание дииллэр. Ити быһаччы тылбаастаатахха ис түгэҕэр саҥарар дьоҕур диэн. Дьиҥэр ити сыыһа. Чревовещателлэр истэрин түгэҕэр саҥарбаттар. Салгыны дириҥник ыҕарыйан ылан баран айахтарын аппакка, уостарын хамсаппакка, иэдэстэрин быччыҥнарын үлэлэтэн, күөмэйдэринэн эрэ саҥараллар. Киһи барыта ону сатаабат. Чревовещателлэр күөмэйдэрин оҥоһуута туох эрэ туспалаах буолар. Эн итини хантан билэҕиний? Хаһан эрэ древнегреческэй тыл уруогар учууталым миэхэ кэпсээбитэ. Былыргы Грецияҕа итинник хоскуолайдаах Эврикл диэн киһи баар эбит. Ол киһи дьикти дьоҕурун туһунан аатырбыт философ Платон суруйбуттаах. Эврикл айаҕын аппаҥнаппакка саҥарар дьоҕурун энгастриментэн Пророчество из живота диэн ааттаабыттар. Итинник дьикти дьоҕур баара хайдах арыллыбыта эмиэ дьикти. Кырдьаҕас Афин куорат олохтооҕо Эврикл диэн киһи Дельфа диэн куоракка Мегамон диэн Мегамон диэн верховный жрец киһилии саҥарар таас статуэткалааҕын туһунан истибитэ. Илэ көрөн итэҕэйээри жрец олорор куоратыгар тиийбитэ. Киһилии саҥарар таас Таҥара саҥатын истээри храмҥа киһи бөҕө мустубут этэ. Мегабон бэйэтэ үрүҥ таҥаһы кэтэн баран таас таҥара аттыгар турара. Эврикил бары дьон иннилэригэр туран барытын болҕойон истибитэ уонна көрбүтэ. Кырдьык, жрец тугу да саҥарбакка турар курдуга, онтон таас статуя Дьоннор араас ыйытыыларыгар киһилии хоруйдуура, ону истэ-истэ дьоннор харахтара ууланара сорохтор куттанан титирэстииллэрэ. Мындыр Эврикил биири бэлиэтии көрбүтэ. Таас таҥара саҥарыан иннинэ аттыгар турааччы кырдьаҕас жрец сэмээр түөһүн муҥунан салгыны иҕирийэн ылара. Эврикл эҕэлээхтик жрецтэн ыйыппыта: «Ити таҥара саҥарарыгар тоҕо уоһа хамсаабатый?» Жрец кини диэки сүөлүргээбиттии көрөн холкутук хоруйдаабыта: «Уолчааныам, кини таҥара эбээт». Ол эрээри Еврикил таҥара оннугар ханнык эрэ албаһынан жрец бэйэтэ саҥарарын сэрэйбитэ, өр кэмҥэ элбэхтик сыралаахтык эрчиллэн уоһун хамсаппакка айаҕын ньимийэн баран аҥаардас күөмэйинэн эрэ саҥарарга үөрэммитэ. Дорҕоон салгын устун көтө сылдьар айылҕалаах. Онон хос куолайдаах киһи саҥардаҕына кини саҥарбытын курдук буолбатах, кини аттыгар ким эрэ саҥарарын курдук иһиллэр. Хабырыыс сүүскэ бэрдэрбиттии саҥата суох олорбохтоото. Кини өйүгэр оҕо сааһа эдьиийэ суох, хантан эдьиийэ буолуой, туох эрэ кистэлэҥнээх бирисиинэнэн бииргэ иитиллибит кыыһа Хобороос бу көстөн кэллэ. Староверов Хабырыыс санныгар илиитин уурда. Мунчаарыма, кинини хайаан да көрдөөн бул, кини дьиҥнээх норуот талаана, атын олох эбитэ буоллар кини дьиктилээх актриса буолуох этэ. Биһигиннээҕэр ордук культуралаах омук сирдэригэр хаһан эрэ итинник дьикти дьоҕурдаах циркэ артист артистара баар буола сылдьыбыттар эбит. Куколканы кытта киһилии кэпсэтэннэр публиканы саататаллара. Куколканы араас куолаһынан саҥардарга чревовещатель дьоҕуруттан ураты артист талаана наада. Староверов сис туттан төттөрү-таары хаамыталаата. Айылҕа киһини араас дьүһүннээн, араас дьоҕурдаан айар. Хас биирдии киһи хаһан да хатыламмат айылҕа дьикти айыыта. Ол иһин хас биир киһи күн аннын саамай күндү кылаата, ураты аан дойду, ону баара билиҥҥи былаас дьону барытын кирпииччэлэр курдук биир киэпкэ түһэрэ сатыыр. Хас биирдии киһи, хас биирдии личность хатыламмат уратыттан харыстыахха, ону сайыннарыахха наада. Мин дьонтон туох да эрэ уратылаах, атыннык эттэххэ чудаак дьоннору ордук сөбүлүүбүн. Киһи кини киһи киһиэхэ киһилии сыһыаннаһар муударай кэмэ кэллэҕинэ эрэ дьиҥнээх норуот талааннарын өйдүөхтэрэ, харыстыахтара. Ол эрээри утарыта турар кылаастар суох буолбуттарын да кэннэ бэрт былдьаһыыга, ордугурҕаһыы, хобулаһыы, баһааҕырдыһыы, кыыллаһыы, сойуолаһыы икки сирэй буолуу ньалаҥнаһыы өргө диэри баар буолуохтара. Староверов ити тыллары мунчаарбыт куолаһынан эттэ, соҕуруу эркиҥҥэ күн уота тыкта, онно быһах уһугунан ойута быһыллан суруллубут тыллар көстөллөр: «Человек, будь человечным» Ити тыллар хайаан даҕаны санаа түмүллэр чымаан мүнүүтэтигэр дууһа кыланыытын этэр курдук суруллубуттара буолуо. Ньукуу атыыһыт лааппытыгар дьону албынныырын туһунан Староверов кыһыйан-абаран кэпсээтэ, табаара ол-бу миэлэһи, бурдугу, табааҕы, чэйи сыанатын төһө эмэ үрдэтэн атыылыыр, атын хантан да атыылаһар сирдэрэ суох буолан атыыһыт төһөнү көрдүүрүнэн дьон төлүүллэр. Үгүстэр иэс биэрдэҕинэ улаханнык махтаналлар. Иэстэрин бырыһыана үүнэн атыыһыкка хабалаҕа киирэллэр, араас түһүүлэри, тардыылары быстыбыт Дьон оннугар Ньукуу атыыһыт төлүүр, абыраабыт киһи аатыран ытыктанар. Ол төлөбүрүгэр кылаастаах сирдэрин аҥаарын киниэхэ босхо оттоон туттараллар. Иэстэрэ бараныахтааҕар сыл аайы үүнэн иһэр, онон үгүстэр Ньукуу атыыһыкка саастарын тухары босхо хамначчыт буолаллар. Мин дьонтон харчы хомуйан кэпэрэтиип тэрийиэх Мин дьонтон харчы хомуйан кэпэрэтиип тэрийиэхпин баҕарабын. Куоракка киирэн исправник тойонтон көҥүл ылан, наадалаах табаардары, бородуукталары атыылаһа тахсыллыа уонна сөптөөх сыанатынан испииһэк быһыытынан түҥэтиллиэ. Староверов ити тылларын Хабырыыс улаханнык сөбүлээтэ. Харчынан көмөлөһүөх буолла, аҕатыттан биэс мөһөөҕү көрдөөтө, туох эрэ наадатыгар куораттан иһэн кинилэргэ хоно сытар Ньукуу атыыһыттан аҕата иэс ылан биэрдэ. Туох наадаҕа итиччэ элбэх үпкэ наадыйбытын Ыаһайалаан ыйыта барбата. Оҕом туох эрэ боччумнаах сананнаҕа, кумааҕыттан, кинигэттэн тэйэн олоххо улам сыстан бараары гыннаҕа диэн иһигэр үөрэ санаата. Кэпэрэтиип тэрийэр былааннаахтарын Ньукуу атыыһыт баарыгар Хабырыыс аҕатыгар кэпсиэн баҕарбата. Ити былааннарын Староверов билэр дьонноругар иһитиннэрбитэ. Үгүстэр төһө да сөбүлүү иһиттэллэр, харчылара суох буолан чилиэнинэн киирбэтилэр, сорохтор сэрэннилэр, тута ханны, туга ханныга биллиэр диэри тохтоон эрэргэ быһаарыннылар. Кэпэрэтиип туһунан элбэх кэпсэтии буолла, ким билэр доҕоор диэн хос ааттаах киһи атыыр солоҥдоҕо майгылыыр кылгас сирэйин мырдыннарда. Ким билэр, доҕоор, ити судаарыскайга хайаан да улахан оҕуруктаах өйдөөх киһи быһыылаах, тоҕо эрэ киһиэхэ бэрт буола сатыыр, кэлин ити төлөбүрүгэр хата туохха эмэ эрийэрэ буолуо, ким билэр, доҕоор. Хара Чөөчөөн диэн хап-хара төп-төгүрүк сирэйдээх киһи ол муода ааттаах киһини уолугуттан харбаата. Сааһыҥ тухары эн кими да тугу да итэҕэйбэккэ эрэммэккин. Баһылай судаарыскай тоҕо холуннараҕын, кинини бары билэбит. Ким билэр, доҕоор, нуучча сахаҕа ис сүрэҕиттэн үтүөнү оҥоруоҕун өйүм хоппото. Үтүө киһини холуннаран ыллаҥныы олорбут турбуккун хата сирэйгин хара чөөчөөн ытыһыгар силлээтэ, аҕыйах хонукка кулуба тиэргэнигэр харааран турар сибииккэҕэ сытыах киһини дьон буойан тохтоттулар. Ньукуу атыыһыт аһаҕас айахтаах тээллэриистэн кэпэрэтиип тэриллэн эрэрин сураҕын истээт, биэс мөһөөҕү кулубаҕа иэс биэрбитин кэмсиннэ, төттөрү көрдүөн кыбыһынна. Ыспыраанньык тойоҥҥо үҥсэн хайаан да судаарыскай өттүттэн олус көҥүл барыы тахсан эрэрин тохтотторор санаалаах түүннэри куораттаата, кининэн Мотоос кинээс ыспыраанньык тойоҥҥо сурук ыытта. Кулуба үөрэхтээх уола кэдэрги быһыытын үҥсэн Хас да хонук устата суруксуттуун көлөһүн-балаһын аллан кистии-саба бооччойбуттара. Хабырыыс кини төбөтүн үрдүгэр хара былыт түмсэн эрэрин төрүт сэрэйбэт. Мунчаардаҕына-мунаардаҕына сүбэ биэрэр, санаатын өрө көтөҕөр өйдөөх, киэҥ билиилээх доҕордонон кынаттаммыт курдук сылдьар. Хобороос ханна баарын кинээстэн хайаан да ыйытан билэр санаалаах. Ол эрээри кинээһи кытта кэпсэтиэн санаата буолбат. Онуоха эбии бу күннэргэ кинээс дьиэтигэр таба олорбот сураҕа иһиллэр, отчуттарын кэрийэр үһү. Староверов кэпэрэтиибин тэрийэргэ көҥүл ыла таарыйа куорат атыыһыттарын кытта кэпсэтэ куораттаата. Хара Чөөчөөн хотуурга илиитин быстыбыта сүһүрээри гыммытын иһин кинини Күүһүнэн кэриэтэ балыыһаҕа илдьэ киирдэ. Хабырыыстан биэс мөһөөх харчытын ылла, бородуукта атыылаһан таһааран дьоҥҥо бырыһыана суох иэс атыылыырга быһаарыннылар. Бу дьыалалара олоххо киирдэҕинэ Хабырыыс бэйэтин дьоллооҕунан ааҕыныам. Кини Хоборооһу куруук саныыр буолла. Эрэйи-муҥу көрө сылдьар буоллаҕына хайаан да булан, хараҥа олох дьэбэрэтиттэн кинини ороон таһаарыах тустаах. Онон күн сарсын кинээһи көрсө барарга Быһаарынна, аҕатын хас да хонуктааҕыта ыспыраанньык тойон эмискэ куоракка ыҥыттарбыта. Билигин да куоратыттан эргиллэн тахса илик. Куораттаары чэйдии олордоҕуна аҕатыгар кэпэрэтиип тэрийэр былааннаахтарын туһунан кэпсээбитэ, ыспыраанньыкка тылын-өһүн тиэрдэригэр көрдөспүтэ. Аҕата тугу да саҥарбатаҕа. Уолун көрдөһүүтүн баччааҥҥа диэри аккаастыы илик, бу да сырыыга толороро чахчы. Хабырыыс бүөр алааска хоно барда. Доҕоро Василий Иванович куоракка киириэҕиттэн ыла тулаайахсыйда. Ыалга барбыт ийэтэ кэһиилээх кэлэрин күүтэр оҕо курдук иһигэр олус күүтэр. Хоспох иһигэр эргэ чабычахха баар чыычаах уйатын өҥөйөн көрдө. Чыычаах оҕолоро улааппыттар, аан дойдуну сонурҕаабыт, дьиктиргээбит ып-ыраас харахтарынан одуулаһаллар. Билигин кинилэрэ туох барыта Кинилэргэ туох барыта кэрэ буолан көстөрө буолуо эрэйдээхтэр. Ханна эрэ тыҥырахтаах сиэмэх көтөрдөр иҥсэлээхтик эриличчи көрө-көрө көтө сылдьалларын билбэттэр. Ону билбэттэрэ баҕар дьоллоро буолаарай? Оттон кинилэр ийэлэрэ ону билэрэ бэрт буолан кутуруга өрүү титирэс. Кини хаһан да холкутуйбат. Чыычаах оҕолоро барахсаттар эһиги сотору кынат үүннэринэн көтөн хаалыаххыт. Мин бу хараҥа түбэттэн ханна да күрүүр кыаҕым суох. Мин арыт хараҕа суох киһиэхэ ымсыырабын. Хараҕа суох киһи санаатыгар күн сирэ күп-күндэлэс, дьон сирэйэ барыта сып-сырдык, харахтара тып-тырымнас, мичээрдэрэ ып-ыраас. Мин харахтаахпын ол иһин көрөбүн, күнү хараҥа былыт күлүктүүрүн, мин көрөбүн дьон сирэйдэрин батталлаах олох томороон, тыйыс ис киирбэҕэ суох оҥорбутун, мин көрөбүн дьон хараҕар күн айыы кыыма бэрт дэҥҥэ эрэ күөдьүйэн ылаат умуллан хааларын, ол оннугар тот өттүлэригэр бэрдимсийии, киэбирии, тугу да ахсарбат буолуу тымныы кыыма күөдьүйэр, оттон аччык өттүлэригэр олохтон муҥура суох кэлэйии, сылайыы эрэ көстөр. Итиннээҕэр ынырык биир суол баар. Үгүс дьон харахтарыгар үтүө да мөкү да санаа кыыма суох, туох да суох. Кинилэр харахтара иччитэх дьиэ аһаҕас түннүгүн санаталлар. Итинник саныы-саныы Хабырыыс чыычаах оҕолорун одуулаһан турбахтаата, сэргэ төбөтүгэр ийэлэрэ кэлэн түстэ. Сылгы чыычааҕа бүгүн миигин кытта сатаатар эн истинник кэпсэтиэҥ буолаарай? Хабырыыс соруйан саҥаллайда. Сылгы чыычааҕа биһиги истинник кэпсэтэрбитин ким эрэ истэн кимиэхэ эрэ тыллыа, иэдээн буолуо диэбиттии эргичиҥнээтэ, дьиктиргээтэ уонна көтөн хаалла. Кырдьыгы этиэ диэн оннооҕор сылгы чыычааҕа дьиксинэр. Кырдьыктан тоҕо бука бары куттаналларый? Дьоннор тоҕо дуйдаах, кырааскалаах эрэ тыллары сөбүлүүллэрий? Хабырыыс балаҕаныгар киирэн элбэҕи саныы сытан утуйан хаалла. Бу тугуй? Ииппит ийэтэ Хараанай эмээхсин хантан эрэ кэлбит, көмүлүөгүн саҥа туойунан кылбаарыччы сыбыы сылдьар, Хабырыыс талах олоппоско кинигэ ааҕа олорор. Таһырдьаттан хобороос мас көтөҕөн киллэрэн оһоххо толору симтэ. Тоҕо эрэ сирэйин кистиир, көмүлүөк оһох үөрэ-көтө умайда, ийэтэ алаадьы астаан барда, оһох уотун сырдыгар өйдөөн көрбүтэ Хобороос баттаҕа хаар маҥан, сирэйэ кырдьаҕас эмээхсин сирэйин курдук. Оҕом үөрэхтээх киһи буолбут малааһыныгар алаадьы сиэхпит диир ийэтэ, баһыттан атаҕар диэри хап-хара таҥастаах, моонньугар эриэн ынах быата көстөр. «Ийээ, ити моонньугар тугуҥ быатай?» диэн Хабырыыс ыйытар. «Ээ, тукаам, бу быаны миэхэ эн аҕам бэлэхтээбитэ». Тоҕо? Эйигин 10 сыл ииппитим иһин махтаммыт быһыыта. Инньэ дии-дии ийэтэ моонньун имэринэр, моонньу туруйа моонньун курдук уһун, аһаҕас аанынан соҕотох тапталлаах ынахтара кыыстара быкта, хараҕыттан дьэҥкир таммах саккырыы-саккырыы ахтылҕаннаахтык маҕыраата. Хабырыыс онтон соһуйан уһуктан кэллэ. Көмүлүөк оһох умайа турар. Ким отуннаҕай? Пай киниэхэ көхсүнэн эргиллэн оһох уотун отуулаан биир кыыс олорор. Икки салаа гына өлбүт хара суһуохтара олоппос атаҕын ортотугар тиийэ субуруйан түспүттэр. Кыһыл иитэ сырбаахылаах, баҕар өтөх иччитэ буолаарай? Кимҥиний? Хабырыыс уларыйан хаалбыт куолаһынан ыйытта. Кыыс дьик гынаат эргилиннэ ууламмыт хап-хара харахтара Хабырыыһы олус сылаастык одуулаатылар. Харахтарыгар үөрүү, дьол кыыма сылаанньыйар. Хабырыыс, миигин билбэтиҥ дуо? Саҥата тоҕо баҕас нарынай кэриэтэйбэй бу тэбэнэттээх хара харахтар ис киирбэх төгүрүк сирэй, һынтаҥар мурун, «Хобороос!» Хабырыыс хаһытыы түһээт, Хобороос аттыгар хайдах баар буолбутун билбэтэ. Кини иннигэр сөһүргэстээй түһээт, төбөтүгэр төбөтүн ньилбэгэр уурда, тоҕо эрэ саҥа таһааран ытыан баҕарда: «Хабырыыс, Хабырыыс, Хобороос, Хабыас, көҕүллээх, уоскуй, уоскуй иһиччи!» Хобороос ботугуруу-ботугуруу Хабырыыс баттаҕын имэрийэ олордо. Төрдүс. Тойон киһи куораттан билигин аҕай тахсан долгуйдаҕына буоларын курдук кыыл буолбут хомуһуолун нэлэккэйдэнэн, быыл буолбут хомуһуолун нэлэккэйдэнэн саалатыгар төттөрү-таары хаамыталыы сылдьар хара дьиэттэн хамначчыт кыыс аан дьиэҕэ остуол тарда киирбитин бардьыгынаан үүрэн таһаарда, кини хараҕар ыспыраанньык тойон уордайан кытара үллүбүт сирэйэ бу көстөн кэлэр. Ыспыраанньык тойон чыынын-хаанын кэтэн сэрсээлэлээх остуолун уҥуор солотуулаах кириэһилэҕэ иттэннэри түһэн олороро. Кулуба киирбитигэр уруккутун курдук утары хааман кэлбэтэҕэ, илиитин да биэрбэтэҕэ. Чыначчы туттубут, төбөтүн биллэр-биллибэттик кэҕиҥнэппитэ. Кулуба тоҥой көрсүһүүттэн соһуйан, остуол аттыгар тардыллыбыт хара тирии кириэһилэҕэ иэнэ тымныйбахтыы-тымныйбахтыы олорбута. Ыспыраанньык галифетын сиэбиттэн муус маҥан былааты хостоон, үргэммит анды моонньун курдук кып-кыһыл суп-суон моонньун көлөһөнүн соттубута, таракаан муоһун курдук кугас туора бытыгын имэриммэхтээн ылбыта. «Ну, чэ, дьиэҕэр революционер саһыара сытар голова тойон тугу кэпсээтэ баар?» Ыспыраанньык тойон мин дьиэбэр ханнык да ыспыраанньык уордаахтык кини диэки батары көрбүтэ. «Мин барытын биллэ баар, мин кулгаах чоор, харах сытыы, Манна олорон барытын иһиттэ, барытын көрдө бар. Эн уолуҥ бунтовщик, революционер, кини туһунан миэхэ донос бар. Ыспыраанньык кулуба муннун анныгар үрүҥ кумааҕынан далбаатаабыта. Маннык лаһыгырас үрүҥ кумааҕы кини суруксутун холбукатыгар баара. Кулуба тугу эрэ куһаҕаны оҥорон баран соһуччу саҕатыттан харбаппыт оҕолуу тылыттан матан умса көрөн титирэстии олорбута. Ыспыраанньык балачча тугу эрэ куппута-симпитэ да өйдөөн истибэтэҕэ. Аны кулуба солотун сүгэрин уурайдаа диэн саныы эрэ олорбута. Эн уолуҥ кутталлаах смутьян, эн ону буойуоххун билбэккэ наоборот көмүскүүр эбиккин. Ну что ж, видимо, улусный голова чыына эйигин салгыттаҕа. Ыспыраанньык тойон, мин, мин уолум төбөтүнэн ыалдьар. Тойон киһи уолун туһунан итинник хара балыырдаах ынырык тыллары эппитин кулгааҕар истэн хаалбыта. Бука уолун хайда эмэ быыһыыр санааттан бар гыннаран кэбистэҕэ. Ыспыраанньык сирэйэ сырдыырга дылы гыммыта, хааһын сабырытан тугу эрэ толкуйдаан олорбута. Мин эмиэ так думайдаата баар. Однако иирээкини көҥүл сырытынара сатаммат. Манна биһиэхэ иирээкилэргэ үчүгэй да үчүгэй дьиэ баар. Кэбис-кэбис биһиэхэ бэйэбитигэр баар. Итинник буоллаҕына дело другое. Биһиги барыбыт Егор Его Величество Государь император эрэллээх кулуттарабыт. Кинини утары бараары гыннаҕына төрөппүт уолбутун да харыстыахпыт суоҕа. Оннук буолбат дуо? Оннук-оннук тойону. Ну вот, договорились. Эн уолгун бэйэҥ дьүүлгэр бигэрэбин. Биһиги илиибитигэр киирдэҕинэ, бэйэҥ билэҕин. Махтанабын тойону. Мин бэрт түргэнник кинини, оччоҕо миэхэ кулубам чыынын барыта государь император илиитэ иһигэр баар. Кини бэйэтин эрэллээх кулуттарын умнубат. Ыспыраанньык эркиҥҥэ ыйанан турар ыраахтааҕы мэтириэтин диэки көрбөхтөөн ылаат, мундирын саҕатын көннөрүммүтэ, өссө чыначчы туттубута. Староверов полицейный аны эһиэхэ тахсан сайылыыра бобуллар. Киниэхэ манна кытаанах надзор олохтонуо. Өссө инородецтарга кооператив тэрийээри гыммыт буола-буола. Колыма матушкаҕа ыытарга губернаторга көрдөһүү сурук суруйуом этэ да, мин добрай киһибин. Сударскайы көҥүл ыыппытын иһин ыспыраанньык бэйэтэ Мөҥүллүөн сөптөөҕүн кулуба сэрэйэ охсубута, бу айдааны ыраах тиэрдибэккэ тыаһа-ууһа суох хам баттыы охсор наадалааҕын өйдөөбүтэ. Тойон киһи ыспыраанньык тойонтон ууга түспүт киһи курдук уу чаккырас буола тиритэн тахсыбыта. Уолун бэйэтэ ынырык суолга умса анньан биэрбитин санаатаҕын сүрэҕэ ытырбахтыыр. Ол эрээри атыннык уолун хайдах да быыһыыр уонна бэйэтин быыһанар кыаҕа суох. Аҕыйах хонукка иирэргэ ампаарыгар хаайа түһүөххэ наада оччоҕо кэһэйэн өйүн-төйүн булбутун кэннэ күһүн ыспыраанньык тойоҥҥо кэһиилээх иккиэн киириэхтэрэ. Хабырыыс оҥорбут буруйуттан кэмсиннэҕинэ, ис сүрэҕиттэн көрдөстөҕүнэ ыспыраанньык тойон аһыныа, тойон киһи итинник санаан кыратык көхсө кэҥээтэ, таһырдьа сэргэҕэ баайыллан турар ата бүтэҥитик тыбыырда. Туох куһаҕаны биттэнэн бүгүҥҥү быһа тыбыырдаҕай? Кулуба түннүгүнэн өҥөйөн көрдө, ата кулгааҕын чөрөҥнөтө-чөрөҥнөтө үрүҥ дьиэ диэки көрбөхтүүр, бука сойдоҕо, аһаат аһатар, уулатар уолдьастаҕа барахсан кырдьаахтаабыт, урут хаһан да кымньыылаппат этэ, бүгүн аара биирдэ кымньыылатта, арааһа хоргуттаҕа. Бу кэмҥэ Хабырыыс аҕатын дьиэтигэр кэлэн иһэр. Бүгүн күн анныгар кинитээҕэр дьоллоох киһи суох. Былыт быыһынан күн тыган ааһарын курдук дьол киниэхэ даҕаны сырдык сирэйин көрдөрөн аһарар эбит. Сайыҥҥы түүн кылгаһын аанньа бүгүн ордук кылгаата. Хоборооһу кытта бииргэ олоппоско сэргэстэһэн олороннор оҕо саастарын аҕыннылар. Хабырыыстан арахсан баран 9 сыл устата хайдах олорбутун туһунан Хобороос тугу да кэпсээбэтэ. Кэпсиэхпин баҕарбаппын, сүрэҕим ыалдьар. Арай эн дойдугар төннүбүт сураххын истэн баран онно тулуйан олорботоҕум. Сүүрбэттэн тахса көстөөх сиргэ соҕотоҕун сатыы айанныырбын кэрэйбэтэҕим. Аара иккитэ отчуттарга хоммутум. Кинилэр өйүө биэрэн абыраабыттара. Тойон киһи дьиэтигэр быһа тиийиэхпин толлубутум, аан маҥнай хайаан да төрөөбүт балаҕаммын көрөр санаалааҕым. Балаҕан түннүктээҕин көрөөт, иһигэр ким эрэ олорорун сэрэйбитим. Толло-толло халҕанын аспытым, эн сытаргын көрөөт, абааһы буолуо дии санаан төттөрү сүүрэн хаалаһыспытым. Эн утуйа сытан мин диэки эргиллибиккэр тута билбитим. Эн сирэйгин одуулаан аттыгар олорбутум. Хобороос ити тылларын өйдөөн кэлээт, Хабырыыс мичээрдээтэ. Ити аата таптыыр эбит. Аны кинилэр хаһан да арахсыахтара суоҕа. Аҕата төһө да тас дьүһүнүттэн көрдөххө тыйыһын иһин дьиҥэр үтүө санаалаах, өйдүө. Хоборооһу аҕатын дьиэтигэр сиэтэн аҕалаары гыммытын буолумматаҕа. Хабырыыс аҕатыгар тылын тылыннаран кэлэрин кэлэрин Хобороос күүтэн олорор, Хабырыыс сэргэҕэ аҕатын ата баайыллан турарын көрөөт үөрэ санаата. Куораттан тахсыбыт арааһа Арааһа барыта табыллаары гынна. Ат кини диэки санньыардык көрөн аһарда, баһын быһа илгиһиннэ бүтэҥитик тыбыырда. Аҕата кинини күүппэккэ соҕотоҕун чэйдии олорор эбит. Иннигэр биир бытыылканы ууруммут, Хабырыыһы көрөөт тоҕо эрэ сирэйигэр күлүк түһэн ылла. Тукаам, олорон чэйдэс. Аҕаа, мин эйиэхэ биир этэрдээхпин. Мин ыал буоларга сананным. Аҕата үөрбүтэ да, хомойбута да көстүбэтэ. Үрүүмкэтигэр арыгы кутунна, олус холку бэйэтэ бу сырыыга илии илиитэ титирэстээн арыгытын остуолга кыратык тохто. Мин куоракка Ньукуу атыыһыты көрүстүм. Судаарыскай өйүнэн-санаатынан барбыт киһиэхэ кыыспын кэргэн биэрбэппин диэн быһаччы эттэ. Олус үчүгэй. Мин кини кыыһын таптаабаппын. Кинини төрүт да билбэппин. Но! Ыраайатын атыны кими, кими билэҕин? Бииргэ иитиллибит кыыспын Хоборооһу кэргэн ылабын. Хараанай эмээхсин кыыһын дуо? Кинини. Илэ абааһы буолан бүтүн нэһилиэги аймаабыт туспа улууска сүөһү курдук атыыламмыт кыыһы ылаҥҥын миигин мин былыргаттан ытыктанар аҕам ууһун бүтүннүүтүн саакка-суукка киллэрээ гынаҕын дуо? Тохтуоҥ, итини санааҕыттан да бырах. Эн көҥүл өттүгүнэн сөбүлэспэт буоллаххына мин эйигиттэн арахсыам, сокуон быһыытынан бэйэм өлүүбүн. Мин баайбар эн туох да кыттыгаһан суох. Эн баайгар мин кыһаммаппын, үлэлээн да айахпын ииттиэм. Эн арааһа чахчы иирбиккин. Бар чуулааҥҥа киирэн уоскуйа түс. Ол кэнниттэн олохтоох олохтоохтук кэпсэтиэхпит. Һэтти чөҕүрдүү олорон кэпсэппиттэн туһа тахсыбат. Хабырыыс бу күннэргэ аҕатын ытыктыы үөрэммит буолан өс киирбэх чуулааҥҥа киирэн сытта. Ким эрэ чуулааны хатыыр тыаһа илиннэ. Ама да кинини аҕата Хабырыыс халҕаны анньыылаата, халҕан лип курдук. Хабырыыс халҕаны илигий да илигий буолла, хоруй суох. Тэбиэлээн көрдө да, киил халҕан ымыттыбат. Сылайыар диэри тэбиэлээтэ, охсуолаата, ыһыытаата, ким да кыһаммата. Бөөлүүн утуйбатах буолан, сылайан ороҥҥо охтон түһээт, утуйан хаалла. Төһө өр утуйбутун билбэт, арай чуулаан күлүүһүн халыгыратар тыастан уһугунна. Аан тэлэйэ аһылынна, Мотоос кинээс чаччыына суруксут уонна тээллэриис тураллар. Кинээс дьэбин уоспут, Чаччыына туохтан эрэ кыбыстыбыт дьүһүннээх суруксут улаханнык сүргэтэ көтөҕүллүбүт бэйэтэ кулуба буола охсубукка дылы. Арай тээллэриис кини диэки аһыммыттыы куттаммыттыы көрүтэлээтэ. Таҕыс эрэ, халҕаны хайытыах курдук лүҥсүйбүтүн бэрдэ дии, кинээс Хабырыыһы аатын да ааттаабакка улахамсыйан кыҥсыйда. Хабырыыс ити ньүдьү-балай киһийдээҥҥи туох эрэ кыһыылааҕы этээри гынан баран тутунна, күүлэҕэ тахсаатын кытта суруксут сирэйэ хаанньаста түһээт, лабыһаах куулу төбөтүгэр бүрүннэрэ бырахта. Өйдөнүөн ыккардыгар түҥнэри сөрөөн түһэрдилэр, атаҕын илиилэрин кытаанахтык чороччу кэлгийдилэр. «Иирдигит дуо, босхолооҥ!» «Бэйэҥ иирээкигиҥ, оҕом ытыыр диэн аҕаҥ сүүрэн кэлиэ, кытаат, кытаат, сарылаа!» кинээс итинник бобуллаҥнаат, аҕылыы-аҕылыы бэркэ көнньүөрэн күлэн сиһигирээтэ. «Сиэхситтэр, Хайалара эрэ хабырыыһа хараҕа хараҥарыар диэри быарга тэптэ. Баччааҥҥа диэри биһигини сөбүҥ кулгуйбутуҥ, билигин чыыбырҕаабат сиргэ илдьиллиэ, онно сытан тугу баҕарар куолулаар, кинээс эмиэ хаҥсыйбытыгар атыттар олус көрүдьүөһү истибиттии күллэристэстилэр. Ыһыытыыр, үөхсэр-мөхсөр туһата суоҕун билэн Хабырыыс ньим барда. Кинини көтөҕөн илдьэн адарайга сытыардылар, оҕус сыарҕата быһыылаах, сыарҕа кирдиэхтээтэ, ханна эрэ илтилэр. Кулуба сайылыгыттан тус арҕаа тыа иһигэр намыһах кыараҕас ампаар баар. Уонтан тахса сыллааҕыта Кыһыл Сон диэн киһи эмискэ харааччы иирэн хаалбытыгар бу ампаары туппуттара. Бу ампаарга хаайылла сытан ол сордоох хоргуйан кэриэтэ өлбүтэ. Хабырыыс Хобороостуун отоннуу сылдьан бу ампаары үгүстүк көрөллөрө, Хабырыыһы бука ол ампаарга илтэхтэрэ. Сыарҕа кирдиэх тиирэ уурайда. Ылыҥ эрэ нохолоор, ити ыт уйатыгар кыра соҕустук отто тэлгээн төһө да иирбитин иһин кулуба соҕотох уола буоллаҕа дии, кинээс саҥата хаҥсыйаат силигэр чачайа-чачайа эмиэ күллэ. Халҕан кыыкыныыр тыаһа иһилиннэ, «Байким эрэ манна хонор эбит ээ, оту тэлгэппиттэр, кыһыл сон үөрэ буолуо, үөрэхтээх оҕо абааһы дьукаахтанарыттан куттанар үһүө» диэмэ даҕаны, дэлэҕэ да Хараанай эмээхсин абааһы буолбут кыыһын кытта бииргэ иитиллиэ дуо Хабырыыһы көтөҕөн ылан ампаарга киллэрдилэр, ыарыылаахтык сиргэ бырахтылар, илиитин-атаҕын быатын сүөрэн аҕыластылар, төбөтүгэр бүрүннэрбит лабыһаах, лабыһаах куулларын куобах тириитин ньылбы тардыы сулбу тардан ыллылар. Кырдьык ыт уйатыгар майгылыы кыараҕас хараҥа сииктээх ампаар буолла, буор муостаҕа бурҕаҥнас буолбут эргэ от дэпсэ быраҕыллыбыт. Хабырыыс бу илэ буолуон итэҕэйбэтэ, түүл түһүү сытар быһыылаахпын диэн харытынан хараҕын туора сотунна, тойоттор үһүөн хаартынан улаханнык сүүйбүт киһи курдук ымаҥнас, эгдэҥнэс буолбуттар, тээллэри сытыах курдук алын уоһа тэллэйдэ: «Тойотторуом миигин ыытыҥ, оҕускун илдьэ дьүгэлий, биһиги саатыы түһэн баран бу ыккардыгар сатыытта». Кинээс тылларын иһиттим дуу, истибэтим дуу диэбиттии тээллэри соҕуһун миинэ охсон талырдатан хаалла. Хабырыыс иннигэр маадьыллан туран кинээс өттүк баттанна, кыһыл муннун мускунна: «Хайа, үөрэхтээх оҕо Хабырыыс Сэмиэнэбис кэпсээни Үөрэх үтүөҕэ тиэрдибэт диэн куруук этэрим эбээт. Мин үөрэҕэ суохпун да таҥара көмөтүнэн кинээспин, оттон эн үөрэхтэнэн өйүҥ саҕамсаан ампаарданнаҕын. Абыранныҥ дуо? Мин үҥсүөм. Ыспыраанньык тойоҥҥо дуо? Аҕаҕар кулуба тойоҥҥо дуу? Кытаат, кытаат, суруксут кинээскэ имнэнээт ньамыгыраата. Үҥсэн үрүҥ биэбитин ылара буолуо. Кинээс тойон эн донуоскун мин ыспыраанньык тойоҥҥо үчүгэй аҕайдык суруйбутум. Кинээс орто тарбаҕын буорга булкуйаат Хабырыыс муннугар сыҕайда. Үҥсэр бу баар, мээ, бу атыыр кокуосканы ытыллаа. Хабырыыс ойон тураат кинээс малаҕас сирэйигэр силлээтэ. Кинээс чинэрийбэхтээтэ өрө көтө түһээт, бабыгырыы-бабыгырыы Хабырыыһы кулгаах тааска сырбатта. Хабырыыс хотуурунан быһа оҕустарбыт манчаары оттуу сууллан түстэ. Кыараҕас ампаарга баппаккалар чаччыыналаах кинээс тахсан биэрдилэр, суруксут соҕотоҕун хаалан дьэ туттумахтаата. Сыраана бырдаҥалыы-бырдаҥалыы Хабырыыһы саппыкынан харса суохта биэрээтэ. Миигиннээҕэр үөрэхтээх курдук туттар этиҥ, киэбирбитиҥ иһин бу баар. Аны мин суолбар туора туруоҥ суоҕа дьиккэр. Суруксут бөтүөхтүү-бөтүөхтүү ампаартан таҕыста, аны чаччыына киирдэ. Дэйбиирин угунан хабырыыһы түҥэлээтэ, тугу да саҥарбакка хабырыыһы сирэйин хаанныы сатаата. Сирэйин көлөһүнүн дэйбиирин кутуругунан сотто-сотто таҕыста. Дьэ, балачча аһаатаатыбыт, санаабыт көнньүөрдэ, тириибит тэнийдэ. Кинээс наһаа күүскэ далайын холо тахсыбытын киллэринэн баран бүлгүнүн имэринэ олорон хоҥсуолаата. Киил халҕаны саха ууһа оҥорбут ыадар күлүүһүнэн хатаатылар, кэпсэтэн ньамалаһар саҥалара ойуур түгэҕэр сүттэ. Хабырыыс төбөтө чуп-чуҥкунас ынчыктаат тураары өгдөҥнөөтө, хараҥа халыс гынарга дылы гынна. Хобороос Хабырыыһы күүтэ сатаан баран төһө да толуннар эр хаанын киллэринэн кулуба дьиэтин диэки барбыта. Кырыы тыаҕа киирбитин кэннэ иннигэр дьон кэпсэтэр саҥалара ньамаласта. Хобороос чугуруҥнаан суол кытыытынааҕы хойуу ычыкка саста. Ыллык устун кини үчүгэйдик өйдүүр Мотоос кинээһэ, халҕайбыт сарыы ыстааннаах оҕонньор уонна туруйа курдук уһун атахтаах киһини кытта субуруһан иһэллэр. Кинээс бүлгүнүн имэриммэхтээн ымаҥнаата: «Нойон оҕобуттан иэспин син иэстэһэрдээх эбиппин ээ. Холум уһуллуор диэри далайдым. Кулгааҕын саргыта тэһэ барда ини». Туруйа курдук дыраҥнаабыт киһи хаалтыһын көннөрүннэ. Кыһыл Сон үөрүгэр билигин куолулаатын, төһө да куолулаабытын иһин үөр абааһыта судаарыскай буолан барара биллибэт. Кини курдуктары барыларын иирээкин парыгас сытытыллыахха баар. Халҕайбыт ыстааннаах оҕонньор ыстаанын өрүтэ тардыммахтаата. Суруксут сөпкө этэҕин, үөрэхтээх элбээн өлүү алдьархай үксээтэ, бэл кулуба курдук мааны киһи оҕото иирдэҕэ ити. Мин кини төбөтүнэн ыалдьарын көрөөт да сэрэйбитим, тугу да хоҥоруутугар хоҥнорбот этэ, бэл кинээһин аанньаахтыбат оҕо эгэ миигин чаччыынаны киһи диэ дуо? Тойоттор сибилигин аҕай собулҕаны тото тоҥсуйбут суордар курдук барыгылдьыһан аастылар. Хобороос чанчыгыттан тымныы көлөһүн бачыгыраата, кыһыл сон ампаарын бэркэ билэрэ, ол ампаар диэки ойуурунан быһа тэбиннэ. Ампаар халҕаныгар улахан баҕайы күлүүс тымныытык килэбэчийэр, тула им-дьим, арай аһыҥа кынатын аалынар тыаһа кыыбырдыыр. Хобороос куттана-куттана ампаарга чугаһаата. Ампаар иһигэр ким эрэ бүтэҥитик ынчыктыыр. Хобороос этэ бүтүннүүтэ тымныы уунан саба ыспыттыы дьар гынна. Ампаар халҕаныгар кулгааҕын даҕайда. Киил халҕан нөҥүө ким эрэ ыараханнык тыынар. Ону истээт сутуругунан халҕанын охсуолуу-охсуолуу ыгылыйбыт куолаһынан «Хабырыыс!» диэн хаһыытаата. «Хобороос!» Халҕан нөҥүө Хабырыыс үөрбүттүү саҥа аллайда: «Хабырыыс, бу тоҕо? Билбэппин, иирбит диэтилэр. Бэйэлэрэ иирээкилэр, мин билигин халҕаны тугун алдьатыаҥый, халҕан кытаанах. Хабырыыс, мин хантан эрэ сүгэ булан аҕалыам. Ээ, онуоха диэри тулуй сөп дуо? Хобороос, түргэнник мин манна тыыным хаайтарар. Хабыас сыччыай мин бэрт сотору сүүрүүнэн. Хобороос ыллын ыллык устун сүүрэн элистэн турда, барбахтаат кэннин хайыһан көрдө, санаатыгар Хабырыыс ыгылыйбыт саҥата кытаат түргэнник диир курдук. Тойон киһи отчуттарын кэрийэн баран киһээриктии дьиэтигэр төннөн иһэр, уолун ампаардыыр кэмнэригэр соруйан суох буолан биэрбитэ. Кини дьаһалын кинээс улгумнук толоро охсуохтааҕын билэр, онон атын кыһыл сон ампаарын диэки аһайда. Лүҥкүрбүт тиит ойуур иһигэр кыра намыһах ампаар харааран көһүннэ, тойон киһи ыҥыырыттан түһэн атын тиит титириккэ баайда иһиллээтэ, бай, ампаар иһигэр киһи киҥинэйэн ыллыыр, ону истээт сүрэҕэ ыалдьан ылла. Ол эрээри дууһатын түгэҕэр үөрэ санаата, ити аата уола санаатын соччо түһэрбэтэх эбит. Ампаарга син тулуйан сыппахтыыһы, аһылыгын баҕас үчүгэйдик хааччыйа, кэһэйэ түспүтүн кэннэ соҕотоҕун бүөмнээн кэпсэтэ кэлиэ оччоҕо Үөмэрдии үөм-чүөм үктээн ампаар муннугар тиийдэ хаппыт туос түрбэ сытарыгар олордо, ампаар иһигэр уола сөтөлүннэ уонна нууччалыы тугу эрэ киҥинэйэн ыллаата. Чахчы иирбитэ буолаарай, оччоҕо таҥара иннигэр кулуба айыыта суох курдук буолан тахсар. Иирээкини ампаардаабакка хайыа этэй, ол эрээри соҕотох уолу иирэригэр баҕара саныыра сүрэ бэрт, таҥара ону эрэ биэрбэтин. Уола иириэх туһа суох, аҕыйах хонукка манна сыттаҕына айааһыммыт соноҕос курдук буолуо. Ол кэнниттэн иккиэн сүбэлэһиэхтэрэ. Кулуба турда, сиэбиттэн үрүҥ көмүс хамсатын ылан уопта, умаппыт испиэскэтин тоһоҕоһун саба үрэрин умнан хаппыт туос түрбэ үөһэ бырахта, атын диэки оргууй сүөдэҥнээтэ. Хобороос бүөр алааска сүүрүүнэн кэллэ, сүгэ көрдөөтө да булбата, мас кыстыыры орон аннын, балаҕан тулатын хоспох иһин барытын чүүччэйдэ, оннооҕор омуһахха киирэ сырытта, бэл балаҕан үөһэ ыттан көрдө, сүгэтэ суох ампаар халыҥ киил халҕанын хайдах, сүгэни була охсуохха хантан, ыаллартан туттан баран төттөрү аҕалан ууруо буоллаҕа дии, күн диэки көрөн ылла, номнуо күн санньыйан эрэр, билэрдии тээллэристэр диэки ыстанна. Тээллэристэр бука бары тиэргэннэригэр тахсан араарыһа сылдьаллар. Тоҕо маннык илиэс хаамыстахтары кинилэргэ сүүрэн тиийэн аҕылыы-аҕылыы сүгэ көрдүөн кыбыһынна, иирээки диэхтэрэ, уоһун хам ытырбахтаат төттөрү ыстанна. Ханна барыай, мантан кинээс сайылыга арай чугас соҕус этэ, онно ыстанна. Хаппыт бадарааннаах суол устун сүүрэн иһэн хаппыт мутукка уҥа атаҕын тойон эрбэҕин уҥуоҕа килэйиэр диэри хайа тэптэ айыкка олоро түстэ, эрбэҕин бааһын саба тутта, тарбаҕын быыһынан хойуу хара хаан сыыйылынна, кырыыстаах мутуга кыһайбыт курдук ырбаахытын сиэҕиттэн лоскуй өрбөҕү хайа тардан эрбэҕин чороччу эриннэ, кылыйа-кылыйа иннин диэки содьороҥноото, кинээстээх сайылыктарыгар тиийэрин саҕана күн хайа сахха мас кэтэҕэр саста. Сарайа суох ампаар дьиэ им-дьим, утуйбуттар дуу, мас кыстыылларыгар сүгэ баар ини бу дьолу, ол дүлүҥҥэ батары охсуллан турар, үөрүүтүттэн элбэҕи ыалдьарын умунна мас кыстыырга тэбиннэ, эмискэ ыт саҥата суостаахтык өрө баргыйда, кэннин хайыспыта аҥаар кулгааҕа суох күөт ыт аһыытын кэлэппитинэн такымыгар түһэн эрэр. Сарылыы түһээт икки илиитинэн сапсынна, ыт сыҥааҕын тыаһа лас гынна, сиэтэ сырбаҕа тэллэҕин хайа тардан кэбистэ. Онон сөп буолан хата төттөрү ыстанна. Тэйиччи сүүрэн бараат биир сиргэ хаптаҥныы-хаптаҥныы үрэн баргыйда, Хобороос сүгэ диэки чугаһаары гынна да, аһыытын кэлэппитинэн сүүрэн кэлэр. Дьэ хара сордоох ата. Моойторук! Ураанньык, харабыл, ити албыннаһан амарахтык ыҥыран көрдө да, уоскуйуохтааҕар ордук киҥэ-наара холунна, сыраана санньылыйа-санньылыйа дьүһүлэннэ. Аны балаҕантан ким эрэ Хобороос кэннинэн хааман ойуур саҕатыгар тиийэн суон чөҥөчөк кэннигэр олордо, сэрэйбит сэрэх. Балаҕантан Мотоос кинээс бэйэтинэн баккынан эрэ ыналлан таҕыста, ол-бу диэки олоотоон молооруҥнаата, ытын чоттоото, ыт кутуругун купчутаат балаҕан кэннин диэки өкчөрүйдэ. Сатана ыта киһини утуппакка туох ааттааҕа үрэн сирэйэ быһа сытыйдаҕай, Хараанай эмээхсин үөрэ сылдьара дуу, кинээс үөхсэ-үөхсэ чэпчэтиннэ уонна балаҕаныгар киирдэ. Балаҕан кэнниттэн ыт эмиэ быкта быардыы ыытан Хоборооһу үһүөннээхтик одуулуур, Хобороос албыннаһан ыкка мичээрдии тарбаҕын эймэҥнэтэр, ыт бүтүн ордон хаалбыт кулгааҕын чөрөҥнөтөр, аһыытын килэҥнэтэр. Түүн үөһэ ааһа оҕуста быһыылаах, чугас кэҕэлэр чоргуйаллар, кинилэргэ кыһалҕа суох дьоллоохтор. Хобороос түүҥҥү сөрүүнэн дьагдьайан барбыгыраата синэ биир Кырыыстаах ата сиэтэҕинэ иһиэтин, ойон тураат мас кыстыырга сүүрдэ, ыт кинилиин тэбис-тэҥҥэ ойон турда, үрэн баргыйа-баргыйа утары ыстанна, Хобороос сүгэни харбаан ылаат аһыыта килэйбит килэйбитинэн түһэн иһэр ыты сүүскэ хаайда. Ыт арылыы түһээт туора ойдо, түүҥҥү ыалдьыт сүгэ угун кытаанахтык да кытаанахтык ыга туппутунан ойуур диэки тэбиннэ. Кэннигэр ким эрэ үөгүлүү хаалла. Хобороос кыһыл сон ампаарыгар чугаһыырыгар сэниэтэ төрүт эһиннэ, иннигэр чаччыгыныардар туохтан эрэ айманан чардыргыыллар, тураах биир кэм дааҕыргыыр муннугар кэҥэрдии уонна буруо аһыы сыта саба биэрдэ. Хойуу туман үллүбүтүн курдук мас быыһынан буруо күөгэлдьийэр. Ампаар ханнаный? Атын сир буолаарай? Суох, атын сир буолбатах, били тураах уйалаах өкөгөр тиит ол турар. Чаччыгыныар уйалаах үйэттрити барыһаллар. Оо, алдьархай, Хобороос ыытыы түһэ сүгэтин төлө ыһыгынна, ампаар хаҥналлан турбут сиригэр аҕыйах Дүлүҥнэр түөрэ-лаҥкы сууллан баран буруолуу сыталлар. Хойуу буруо быыһынан бороҥ күлгэ киһи уҥуоҕар майгыныыр туора туртайар, Хобороос кылана-кылана сис тыы устун бэйдиэ үүрдэ. Бэһис. Бэдэр харах табыллыбата. Мэҥэстэн иһэр тайҕатааҕы доҕоро ааттаах быһый чыычаах уол бүгүн сарсыарда иһин түгэҕинэн эмискэ таарымталанан бэрт буолбута. Бу нэһилиэк Быстар уһугар бэс күөлүгэр балыктаан аһаан олорор кырдьаҕас ийэлээх аҕатыгар тиийэ охсор баҕаттан нэһиилэ хаамыылаах ат самыытыгар иилиллэн испитэ. Оттон билигин сирэйэ көҕөрөн, өлөн барда. Уол куйаастан саһарымтыйбыт окко аһатан, ынчыктыырын кыатана сатыы-сатыы хоонньуттан оҕо сутуругун саҕа тэскэҕэр саппыйаны хостоон бэдэр харахха уунна. «Убаай, бу мин ирээппин ийэлээх аҕабар, мин өлөөрү» ситэ саҥарбакка уоһа харааран барда. Бэдэр харах доҕорун санныттан тардыалаата: «Чыычаах, чыычаах!» Чыычаах хараҕын иччитэ суоҕунан көрөн кэбистэ. Кэбиспититэ аата, Бэдэр харах хаһан да ыксаабат бэйэтэ тугу да гыныан булбата бэҕэһээ чэгиэн-чэбдик күүстээх-уохтаах уонна олус көрдөөх-нардаах уонна эдэр доҕоро маннык соһуччу суох буолуо дии санаабат этэ. Ийэлээх аҕатын көрбөтөҕө хас да сыл буолла. Кинилэргэ сарсын тиийиэхтээх этилэр. Ону баара, оҕонньордоох эмээхсиҥҥэ уолларын өлүгүн ыҥырдан илдьиэн сүрэ бэрт. Бу куйааска аара сытыйа да охсуо, ханна да көмүллүбүтэ иһин биир. Икки сыллааҕыта бу манан ааһан иһэн бэдэр харах сис ортотугар ампаар турарыгар хонон ааспыттааҕа. Ол ампаарга тиийэн сынньанан ааһыахтаахтара. Ампаардара бэрт чугас хаалбытын кэннэ, бэйи, Бэлиэ соҕус сиргэ ол ампаар таһыгар илдьэн доҕорун көмтөҕүнэн хатаныыһы. Бэдэр харах доҕорун чэпчэки баҕайытык ыҥыырыгар туора бырахта уонна атын сиэтэн ампаар диэки хааман мааһалдьыйда. Бэдэр харах аата Саха сирин сэргээх чуор алаастарыгар көмүстээх тайҕаҕа киэҥник биллэр. Сорох дьон бэйэлэрин хос ааттарыгар олус сөп түбэһэр дьүһүннээх-бодолоох буолааччылар. Бэдэр харах чахчы даҕаны Кырдьаҕас бэдэр кыыл хараҕын санатар кырыктаах сытыы харахтаах, кылгас суон атаҕа, нүксүгүр арҕаһа, мөҥүрүөн түөһэ үөмэн эрэрдии тыаһа суох чэпчэкитик үктээн хаамара кинини аарыма бэдэр кыылга олус дьүөрэлии оҥороллор. Бу тайҕа эбэ хотун биллэр ороспуонньугун туһунан араас ынырык сэһэннэри үлүннэрэ-үлүннэрэ кэпсииллэрэ. Ол эрээри кини төһө даҕаны хабыр уолҕамдьы буоллар, олус көнө дьэллэм майгылааҕын, сытыы өйдөөҕүн эмиэ умнубаттар. Бэдэр харах чыычааҕы кытта Бодойбо тайҕатыгар билсибитэ. Сахалар соҕуруу тайҕа көмүсчүттэригэр оҥочону бэчимэнэн тардан арыыны, туустаах балыгы, ыыстаах тириини, тигиллибит таҥаһы тиэйэн тахсан эргинэллэрэ. Бэчим Бэчимчэһиттэр Дьокуускайтан Сэмиэнэп 2-3 хонук ааспытын кэннэ тураллара. Биирдии бэчимэһит 200 буут таһаҕаһы тардара. Бэчимэни түүннэри-күнүстэри солбуһа тарданнар, Маачаҕа биир ыйынан Бокуруоп саҕана тиийэллэрэ. Маачаттан таһаҕастарын ат наймылаһан таһаараллара. Бэдэр Харах эмиэ бэчимэ тардан Маачаҕа тиийбитэ. Маачаттан халаасканан тайҕаҕа тахсан мас кэрдиитигэр сылдьыбыта. Сахалар тайҕаҕа үксүгэр мас бэлэмниир үлэҕэ сылдьаллара. Саахта иһигэр суукканы быһа арыт атах сыгынньаҕын тымныы ууну кэһэ сылдьан буору хостууру ыарахан үлэнэн ааҕаллара. Артыал оҥостунан мас кэрдэлэрин ордороллоро. Бары кыайыылаах-хотуулаах дьон түбэсиһэн хойуу мастаах сиргэ түбэстэхтэринэ син хамнастара үгүөрү буолара. Саҥа тахсыбыт саха үксүгэр бэдэрээччиккэ таба сиэтээччинэн кэпсэтэрэ. Таба сиэтээччи кэрдиллибит маһы тыаттан хонтуораҕа таһааран сүөкүүрэ, хамнаһа биир ыйга 20 эрэ солкуобай этэ. Чыычаах сэттэ Харах диэн бэдэрээччиккэ таба сиэтээччинэн сылдьыбыта. Бэдэр Харах артыалга мас кэрдиитигэр сылдьартан өлөрдүү салгыбыта. Маннык сылдьан хаһан да өрүттүө суоҕун өйдөөбүтэ, онуоха эбии сахалар хас да ыйга мас кэрдэн булбут харчыларын хаартылаан сүүйтэрэн кэбиһэллэрэ. Кэнэн буолан хаарты албаһын билбэттэрэ алдьатара. Бэдэр Харах хаартылаан эмиэ көммөтөҕө, онон көмүс лааппыларын талыан баҕарар буолбута да, эрэллээх доҕоро суоҕа. Биир күн мас кэрдэн дэлби ыһылайан баран сэттэ харах бэдэрээччик дьиэтигэр көтөн түспүтэ, онно киэһэ аайы хаарты оонньуулларын билэрэ, хас да киһи остуол тула хаартылаан тиритэ-хорута олороллоро. Уонча киһи кинилэри тула симсэн туран ону көрөллөрө, хайа-хахха олооччуларын угунньатыгар тиийэ сүүйтэрбит эрэйдээхтэр быһыылааҕа. Дьулайыгар алаадьы саҕа тараҕайдаах эмээхсин кылар харахтаах уончалаах кыыһын кытта тымтык тутан тураллара остуол баһыгар уҥа хааһын үрдүнэн сүтэ сүгэ биитин суола көҕүрүмтүйэ харааран көстөр кыһыл сирэйдээх киһи остуос быһан элэҥнэтэрэ. Ити арыгы кистээн атыылааччы татаар этэ. Кини иннигэр көппөх курдук кумааҕыны харчы кыстанан сытара. Ол быыһыгар мөһөөхтөөх кэтирииҥкэлэр эмиэ көстөллөрө. Ити биир кумааҕы мас кэрдээччи икки ыйга үлэлээн булар хамнаһа. Үмүөрүһэн турааччылар силлэрин быһа ыйыста-ыйыста өрөһөлөнөн сытар харчыны одуулууллара. Хайаларынааҕар да ордук ымсыырбыттыы ол харчыны биир чолбоодуйбут харахтаах саха уола одуулуурун бэдэр харах бэлиэтии көрбүтэ. Уол атаҕынан быһый буолуон бэйэтэ хорсун-хоодуот буолуон сөптөөҕө. Бэдэр харах кинини өттүккэ иҥнэммитэ уонна ботугураан ыйыппыта: «Атаххынан хайдаххыный?» «Үчүгэй соҕус этим» диэн уол сипсийэн хоруйдаабыта. Бэйэ-бэйэлэрин тута өйдөспүттэрэ, Бэдэр харах эмискэ эһэлии часкыйар көппөхтөнө сытар харчыны биири дордорбокко харбаан ылбыта уонна таһырдьа элэс гынан хаалбыта. Хаартыһыттар улуйан чыпчылыйах түгэнэ саҥата суох олорбуттара. Чыычаах бүдүрүйэн охтубута буолан иһэн илиитинэн эмээхсиннээх кыыс тутан турар тымтыктарын тоҕо хадьыйбыта уонна киһитин кэнниттэн таһырдьа ойбута. Кэннилэригэр ыһыы-хаһыы бөҕө буола хаалбыттара, харчыларын эр бэртэрэ бүөм сиргэ тиийэн үллэстибиттэрэ. Онтон ыла бииргэ сылдьан көмүс лааппыларын талыыр идэлэммиттэрэ. Чыычаах онтон сотору салгыбыта, ийэлээх аҕатыгар эргиллэн, ойох ылан киһилии олорорго быһаарыммыта. Ол бэйэтэ дойдутун буоругар үктэнэн баран бу буоллаҕа. Бай, Ампаа баар буолуохтаах сирин диэкиттэн мастар үрдүлэринэн хара буруо хоройон көһүннэ. Бэдэр харах муннугар кэҥэрдии сыта саба биэрдэ, хаамыытын түргэтэттэ, биир силистэн үүммүт үс хатыҥ быыһынан билэр ампаара самналлан көһүннэ. Бу алдьархайы ампаар кыһыл төлөнүнэн илгистэн эрэр. Ампаар иһиттэн ыгылыйбыт хаһыы иһилиннэ: «Абырааҥ!» Бэдэр харах атын тэһиинэн быраҕаат хааһаҕа быраҕат тырдыы бырдааттаан тиийэн киил халҕаны тэбэн саайда, ыадар күлүүһүтүнэн хатаммыт халҕан куһаҕан баҕайытык кыланарга дылы гынаат икки аҥы хайа барда. Бэдэр хараҕын ип-итии буруо саба тунуйда, харытынан сирэйин хаххаланаат чэчэйэ-чэчэйэ ампаар иһин өҥөйдө, икки илиитинэн аан диэки ууммутунан киһи умса түһэн сытар. Бэдэр харах кинини саҕатыттан харбаат таһырдьа оһосто, босхо ыыппыт эрэллээх ата иҥэрсийэ-иҥэрсийэ дьигиргии турар, Сиригэр соһон илдьэн киһитин тиэрэ бырахта, өйүн сүтэрэн хараҕын быһа симэн эдэркээн уол сытаахтыыр, бачыыҥката буруолуу сытар, бэдэр харах уол бачыыҥкаларын уһулута тардыалаат окко бырахта, уол атахтара хабыллан хаалбыттар. Алтыс. Сахаҕа былыр-былыргыттан Айыыһыт хотун курдук күн санаалаах эмээхситтэр бааллар. Кинилэр тоҥмуту итиилиир, мунаарбыкка сүбэ биэрэр, муҥур тиитигэр ыттыбыты саататар идэлээхтэр. Огдооччуйа эмээхсин оннук барахсаттартан биирдэстэрэ. Кини Ынах Күөлэ диэн хараҥа, чуумпу элгээн кытыытыгар бүгэн олорор. Кэргэнэ Айанньыт диэн турбут-олорбут бэрт сытыы киһи дьиэтигэр ый баһыгар-атаҕар сэдэхтик көстөн ааһар. Наар баайдар таһаҕастарын таһыытыгар Сырыыга, айаҥҥа сылдьар. Ааттаах Маачаҕа, Бодойбоҕо, Дьокуускайга, Охотскайга тиийтэлиир. Ол бу нэһилиэккэ нуучча хотуурун кини маҥнай булбута. Онон оту охсорго нэһилиэгин дьонун үөрэппитэ. Сыта бэрт диэн хотонун дьиэтиттэн араарбыта. Эһиги эмиэ хотоҥҥутун арааран хотоммун араарааппын кытта дьиэм сыта тупса түстэ диэн дьоннорго кэпсии сатаабыта да дьон ону ылымматахтара. Кыһын сүөһүлэрбит хотоҥҥо тыыналларын да истэ сытарбыт астык диэбиттэрэ. Айанньыт арыт кыһыны быһа сүүтэн хаалар. Саас сыарҕа хаара алдьаммытын кэннэ аттарын чыыбаайылаах куруҥҥа хааллартаан дьиэтигэр ыран дьүдэйэн кэлэр. Ол оннугар сонуна кэпсээнэ элбээбит буолар. Аҕыйах хонукка ону-маны уһанан дьиэ иһинэн-таһынан тилигирээбимэхтээн баран эмиэ ханна эрэ барар. Огдооччуйа эмээхсин ып-ыраас муосталаах чэнчис балаҕаныгар ырааҕынан уруута Тайҕа диэн ньимиликээн оҕонньордуун хаалар. Дьиэ тас кытаанах үлэтин барытын ити оҕонньор үлэлиир, үс ыанар ынах, уонча кыра сүөһү кыстыыр отун билигин да ыһыы оҕонньор киһилээбэт. Огдооччуйа эмээхсин хаһан да оҕоломмотох. Оҕолонорун күүтэ сатаан баран чугас урууларыттан уол оҕону иитэ ылбыта. Бэрт сытыы, чэгиэн оҕо тахсан иһэн биэстээҕэр итии үүттээх алтан олгуйу тоҕо тардынан буһан өлбүтэ. Оҕолооҕум буоллар чыычаахтарбын таптыы-таптыы дьиэбэр олоруом этэ. Кураанах балаҕаны тоҕо өрө маҥыамый, тэһийбэккэ санаабын аралдьытаары эрэйдээх кытаанах айаҥҥа сылдьабын диэн айанньыт холуочуйдаҕына дьоҥҥо кэпсиир. Огдооччуйа эмээхсин ону истэ-истэ кистээн үөһэ тыынан кэбиһэр. Быар кустан төбөтүн кыҥначчы соҕус туттан тугу эрэ санаан олорбохтуур, биллэр-биллибэттик кэтэҕэ титирэстиир. Кини этэргэ дылы таҥаралаах халлаан таҥхаһыта, ыйынан, сулуһунан, көтөрүнэн сүүрэринэн, отунан-маһынан сылыктаан хайдах дьыл кэлиэхтээҕин эрдэттэн билгэлиир. Быйыл ый үргэллии хойутаан алтыста, үргэллии. Алтыһыыларыгар үргэл ыйы аннынан барда, онон куһаҕан кураан дьыл буолуо, диэн муус устар ый эргэтигэр нэһилиэгин дьонугар сэрэппитэ. Эмээхсиннэрэ билгэлээбитин курдук буолла, маҥнайгы хотуур саҕана син ала-тала ардахтаах этэ, Бөтүрүөп куйааһын кэнниттэн күн аайы куйаас сүрдэммитэ, ортотук үүммүт от куура хатан барбыта. Быйыл саас хаар үрдүгэр тураах быта элбэҕэ бэрт, аһыҥалаах сайын буолаары гынна, диэбитэ Огдооччуйа эмээхсин. Ити тураах быта диэн саас хаар үрдүгэр хара буорах курдук тордоҕуран көстөр харамайдары ааттыыллар. Мындыр эмээхсин сыыспатах. Иккис хотуур кэнниттэн алаас ходуһа аайы аһыҥа бөҕө түстэ. Кырдал устун хаамтахха бытархай аһыҥа атах анныттан уу бырдаҥаталыы ыһыллар. Этэрбэс иһигэр туолан хаалаллар, ходуһа саҕатыгар киирдэххэ дьиир-дьиир диэн ааттанар кыһыл кынаттаах улахан хара аһыҥа кыптыый буутун кыптыый буутугар аалар курдук кырдыргыыр тыаһыттан кулгаах чуҥкуннуур. Огдооччуйа эмээхсин өссө эмчит идэлээх, төбө ыарыһахтары хаанныыр, сөмүйэтин төбөтүнэн кинилэр дьулайдарын бигээмэхтээт сытыы быһыччанан төрүт ыарыыта суохтук дьөлө кэйэр уонна бургунас муоһун олордон кэбиһэр, чэгиэн муос хап-хара хааны оборбохтообутун кэннэ лас гына тыаһатан тууран ылар. Төбө ыарыһахтар абаранныбыт диэхтииллэр. Уҥуох тостубутун кини курдук үчүгэйдик ыпсары тутар отоһут ырааҕынан да баара биллибэт. Эгэ эт быстыбыкка түөн уурары сатаабат буолуо дуо? Кини эмтээх оттор кистэлэҥнэрин билэр, онно хайдах үөрэммитин ким да билбэт. Сайын от-мас муҥутуу сиппитин кэннэ Бөтүрүөп күн сарсыарда эрдэ туран ыраас Хонуулары, сыыр сирэйдэрин, үрэх сүнньүлэрин кэрийэ барар. Сиргэ хас да хонор, туос тымтайын толору араас оту сибэккитин сибэккини хомуйан төннөр. Онтун кыһанан сааһылыыр уонна күн көрбөт, сиигэ суох хоспоҕор түүтэх-түүтэх баайталаан куурда ыйаталыыр. Бу мындыр эмээхсинтэн абырамматах киһи бу улууска суох буолуо. Кини сүөгэйдээх хойуу чэйин испэтэх, минньигэс алаадьытын сиэбэтэх аҕыйах ини. Ол эрээри кини Күндү-мааны остуолунааҕар аламаҕай майгыта, өйдөөх тыла-өһө ордук астыннарар. Огдооччу эмээхсин эдэр эрдэҕиттэн халбаҥнаабат үгэһинэн бүгүн эмиэ күн тахсыыта уһугунна. Бай тэйэ ойон эрэр күн барахсан сардаҥата үрүҥ, бэйэтэ чап-чаҕылхай, кураан күн буолаары гыммыт. Ааны сэгэтэн чарапчыланан көрөөт итинник ботугураата, иэдэһигэр сып-сылаас сиккиэр илгийдэ. Кураан тыала кэм да астыбат, сарсыардаттан аҕылаан барда. Аһыкатын Торолутар дьүһүнэ буоллаҕа диэн үөһэ тыынаат хара дьиэ дьиэтигэр чаанньыгын оргута таҕыста. Өрүөстээх диэн толуу саадьаҕай ынаҕа курустук маҥырыырын истэн хара дьиэтиттэн быган көрдө. Өрүөстээх тэлгэһэ ортотугар киирэн туран иччитин диэки үҥсэргээбиттии одуулаата, иһин түгэҕиттэн курустук маҥыраата. Ии, сэгэрим сыыһа миэхэ Гээхтиигин да, мин хайыамый, аан дойду иччитэ Аан Алахчын хотун быйыл санаата иэйбэтэх дьыла. Ии, синньин харбыйан хаалаахтаабыт. Тугу аһаан ыгынньыйыаҥый, мэччирэҥ ото барыта хараара хаттаа, айаҕалыы сатаан мас хатырыгын кирэһэ атаахтыыгын дии. Бэйи, мутукча уутун оргуппутум ону ис, Огдооччу улахан туос ыаҕаска күөх ууну таһааран ынаҕар олордон биэрдэ. Өрүөстээх иҥсэлээхтик ыҥырбахтаан көхсүн тыаһа тиҥиргэттэ. Тиҥиргээтэ бүтэрэ охсоот икки дьабачытыттан күөх уу утаҕа санньылыйа тохторун минньигэстик салбанна. Эн ирээтиҥ итинэн бүттэ, дьүөгэлэргин эмиэ санаа, саадьаҕай ынах иҥсэтин кыаммакка эбии көрдөөбүтүттэн кыбыстыбыттыы киэр хайыста. Дьүөгэлэрэ ыҥырана-ыҥырана сүүрэн таҥкычахтаһан кэллилэр. Кинилэр эмиэ бэйэлэрин ирээттэрин биирдии ыаҕас мутукча көөнньөрбөтүн истилэр, Огдооччуйа ынахтарын сып-сап ыы оҕуста кураан сайын буолан Бырдах букатын аҕыйах, онон ынахтар мөхсүбэккэ, үчүгэйдик ыаталлар да, үүттэрэ кэмчи. Чэ, хотуктаар, синньигитин булуна барыҥ, аны мэччирэҥҥэ кэрийэн туһа суох, ойуур иһинээҕи маардары кэрийиҥ. Өрүөстээх иччитин тылын өйдөөбүттүү ойуур саҕатын диэки хааман сайгылдьыйда. Атыттар кинини батыһан субуруспутунан бардылар. Барахсаттарым хайдах эрэ бу сут дьылы туораахтыыгыт, кыра-хара дьон эрэйдээхтэр хастара эһиилгэ күөххэ үктэнээхтииллэр. Итинник саныы-саныы Огдооччу үүтүн умуһахха уурда уонна дьэ наҕылыйан дьиэтин күүлэтин иннигэр чууккаҕа олорон табаах тарта. Бэҕэһээ чугас ыалыгар бу эбэ оҥуоругар олохтоох Хабытыай эмээхсини көрсө бара сырытта. Кини бу саас сыт-сымар түһэр Дьэримиэйэп күнтэн ыла ыараханнык ыалдьа сытар. Эмтээх от да көмөлөспөтө. Чугас эргин ойууттар да абыраабатылар, сотору таҥаралыахтааҕын бэйэтэ да билэр, атыттар да сэрэйэллэр. Огдооччу ити Хабытыай эмээхсинниин биир биирдии ынахха маамык тардыспыттара лоп курдук үйэ чиэппэрэ буолла. Ол тухары сүүсэ иликтэр. Кистээбэккэ эттэххэ, сүүсэ сатаан иккиэн улаханнык эрэйдэммиттэрэ. Хабытай эмээхсин кэтэҕэриин ороҥҥо ынчыктыы ытан оҕо сааһын дьүөгэтэ кэлбитигэр арыый дьэгдьийбитэ. Огдооччуйа эмээхсин кини аттыгар олорон быйылгы өтөрүнэн буолбатах кураан сайын туһунан муҥатыйан кэпсээбитэ. Дьэ сэттээх аһыка түстэ, ходуһа да, хонуу да отун остуол ньуурун курдук килэриччи сиэн кэбистэ. Ходуһа ортотугар иин хастахтарына омурҕаҥҥа тиийбэккэ ыы-быччары аһыкканан туолар. Дьон эрэйдээхтэр аһыыканы оргутан хоргуннаан, этэрбэс окуну оҥостоохтууллар. Бу сэттээх аһыка түһүөн аҕай иннинэ дьиктини көрбүттэр. Тойон киһи ааттаах алааһын маҥнайгы хотуур саҕана күрүлүүр күнүс биир улахан тооппоһор аһыка кынаттыттан уот сардыргыы-сардыргыы быһа көтөн тахсыбыт дьэ ол аата аһыка тойоно бэйэтинэн үөрүн ханыытын ыҥыртыыр быһыыта. Иккиэн балачча саҥарбатахтарын кэннэ Хабытыай эмээхсин ынчыктыы-ынчыктыы ыһыттыгын анныттан үрүҥ көмүс эрийии уктаах үрүҥ таас төбөлөөх хамсатын хостообута. Дьэ, дьүөгэм Огдооччуйа эмээхсин, мин аан дойдуттан аттанар күнүм чугаһаата. Бэйэм оннубар көрө сыттым диэн бу олоҕум арахсыбат аргыһа буолбут хамсабын бэлэхтиибин. Эн уулаах табахсыккын, мин хамсабар ымсыырар быһыылааҕыҥ диэн баран хамсатын аһыммыттыы имэрийбэхтээт Огдооччуйаҕа ууммута. Огдооччуйа эмээхсин кырдьык ити хамсаны таптыы көрөрө, үөрэн хамсаны харбаан ылбыта, дьүөгэтэ ынчыктыырын ууртан ньуолбардык сонньуйбута уонна сэниэтэ суохтук «Маамык» диэбитэ. Огдооччуйа эмээхсин соһуйан хамсатын төлө тутан кэбиспитэ уонна өттүгүн охсуммута. 25 сыл устата өйүгэр хатыы сылдьыбыт маамыгын сүүттэрдэҕэ ити. Оо, онно Хабытай эмээхсин үөрбүтүн эриэхсит, мэктиэтигэр кубарыйбыт имэ симиктик тэтэрээхтээбитэ. Хайыай, Огдооччуйа эмээхсин биир кэс ынаҕа бэйэтэ сиэтэн илдьэн биэрбитэ. Ону санаан баһын быһа илгиһиннэ. Хабытыайтан бэлэхтэппит уоба сылдьар көмүс уктаах хамсатын эргэ ургум туппахтаата, сөмүйэтин уһугунан саба баттаат, уота кылайар табааҕын умуруорда, киэҥ-куоҥ халадаай ырбааҕытын сиэбигэр уктан кэбистэ. Табаҕын кэмчилиир, оҕонньоро куорат атыыһытыттан таһаарбыт сэбирдэх табааҕа баранан эрэр. Тыый, бу хомуур түгэнин саҕана ол хайалара аттанан атыырдан дьаарбайа сырыттаҕай, итинник өҥнөөх талалаах сылгы бу нэһилиэккэ суохха дылы этэ, ыраахтан иһэр киһи дуу, бай, икки буолан мэҥэстибиттэр. Бочугурас курдук дьүһүннээх ат киэнэ үтүөтэ тэлгэһэҕэ хааман дибдигирийэн киирдэ. Ээ, Испирдиэн эбиккин дуу, бу хайаларын мэҥиһинниҥ? Дьэ ону бэйэтэ кэпсиэ, мин кинини өлөр өлүү айаҕыттан соһон таһаарбыппын эрэ билэбин. Бэдэр харах күлэн хардьыгынаата. Ат самыытыгар олорор уолан киһи кубарыйбыт сирэйин мырдыччы тутунна уонна собо хараҕын курдук онон-манан үллүтэлээн тахсыбыт сорох сирин тириитэ соролообут сыгынньах атаҕын одуулаата одууласта. Уокка буспут оҕону аҕалбыккын буолбаат. Ол буспута диэн кыра, мин баттаһа кэлбэтэҕим буоллар, билигин күлэ эрэ туртайан сытыа этэ. Кыайан хаампат, бэдэр харах уолан киһини чэпчэки баҕайытык көтөҕөн киллэрэн ороҥҥо сытыарда. Огдооччуйа эмээхсиэн, эн эмчит ааккар бу былаҕайга былдьата сыспыт эрэйдээҕи аҕаллым, атаҕар туруора оҕус. Аара өйдөнөөт, ханнык эрэ хоборооһугар түөрт атах буолан үҥэн бараары айдаан бөҕө, эр бэрдэ эбит, атахтаннаҕына мин курдук аар саары аймыаҕа, абааһы тэҥсигэ. Огдооччуйа эмээхсин кыһамньылаахтык уол атаҕын одууласта уонна саҥата суох хоспоҕор тахсан барда. Бэдэр харах манна уруккуттан сылдьар сирэ быһыылаах көмүс куран курун уһулан көхөҕө ыйаата куруук сүгэ сылдьар бинчиэстэрин муннукка уурда, хара сукуна сонун алтан тимэхтэрин төлөрүтүнээт, кырааскалаах олоппоско олордо. «Нойоон, хайдаххыный?» Атахтарым уотунан умайаллар, уол ыарыытын кыатана сатаан, мас орон атаҕын тарбахтарын төбөтө кубарыйыар диэри ыгыта туппахтаата. Огдооччу эмээхсин хоспоҕуттан ханнык эрэ хаппыт оту киллэрдэ. Көмүлүөгэр хаппыт мас сыыһын быраҕан бэрт кыратык уот отунна, төлөҥҥө киллэрбит отун кэрээтэ. Огдооччуйа ити туох оккунуй? Бохсурҕан диэн от. Огдооччуйа эмээхсин долбууртан дьоҕус мас кытыйаны ылла, кытыйа түгэҕэр кэрээбит отун лэппиэскэ хаптатар бөкүнүк маһынан сыҥсыыр табаах курдук буолуор диэри мэлийдэ, сиикэй арыыны уулларан кытыйатыгар кутта, үрүҥ көмүс ньуосканан мэһийбитигэр туоһунан өрбүт ыас курдук хап-хара маас таҕыста. Мантыҥ бааһы көтүтээччитэ суох, инньэ диэт хара мааһы кус кынатын уһугар унньаата, уол хабыллыбыт атахтарыгар сэрэнэн бистэ тукаам, сотору ыарыыта мүлүрүйүө, мэ бу маны иһэн кэбис, оччоҕо олус кытаанахтык утуйан хаалыҥ, абыраныаҥ, бытыылкаттан туора убаҕаһы сибэкки ойуулаах ыраас хончоҕорго кутан биэрдэ. Уол улгумнук ону иһэн кэбистэ. Амарах эмээхсин кини төбөтүн анныгар сыттык уурда, бэйэтин саа былаатынан бүрүйэ сапта. Испирдиэн, олоро түс, мин сылабаарбын. Огдооччуйа эмээхсин хара дьиэтиттэн сылабаарын кыынньаран киирэригэр уол хайа сахха утуйан, муннун тыаһа сурдургуу көрүстэ. Хор ити аата эмиэ тиийээри гыннаҕа. Эмээхсин остуолун тардан ыалдьытын чэйдэттэ. Бэдэр харах атын ыалдьыттар курдук чэйдиэн иннинэ муннукка килбэчийэр алтан таҥараҕа кириэстэммэтэ. Чэйдии олорон ити утуйа сытар уолан киһини хайдах быыһаабытын кэпсээтэ. Кимин ханныгын үчүгэйдик билбэт, уол аара Хабырыыс диэн ааттааҕын уонна иирээки диэннэр хаайан кэбиспиттэн эрэ туһунан быһыта-орута кэпсээбитэ. Бэйэтин туһунан сиһилии кэпсиэн баҕарбат быһыылааҕа. Бэдэр харах дьахтар курдук ыаһайалаан ыйыталаһарын сөбүлээбэт буолан саҥарбатаҕа. Хабырыыс, ама да кулубабыт үөрэхтээх уола буолуо дуо, тугун дьиктитэй, Огдооччуйа эмээхсин мунаарда. Чэ, ким да буоллун, олох очуругар оҕустарбыт эрэйдээх быһыылаах, кинини быыһаабыппытыттан үөрэбин. Испирдиэн бу ханналаан иһэҕин? Доҕорбун кытта маннааҕы бэс күөлүгэр тиийэр санаалааҕым, ол иһин моһолго түбэстим. Доҕоруҥ? Мин доҕотторум барылара кэбирэх үйэлээхтэр, дьылҕам оннук буоллаҕа. Доҕорун чыычааҕа билбэт сиригэр көмүөн кэрэйэн умайа турар ампаарга бырахпытын кэпсээбэтэ. Буорга көмтөххө этин син биир үөн сиэҕэ ол кэриэтэ тугу барытын ырааһырдар уот сиэбитэ ордук диэн судургутук санаабыта. Огдооччуйа эмээхсин Огдооччуйа эмээхсин, мин биир дьикти түүлү түһээтим. Түһээтэхпинэ хотой кыыл буолан көтөн күпсүйэн иһэр эбиппин. Кэннибэр киһи саҥата үөгүлүүр: «Испирдиэн, кэннигин төрүт хайыһыма, кэннигин хайыһыаҥ да сууллан түһүөҥ» диэн. Туох дьикти түүлэ буоллаҕай, тойонноон кулу. Ити иччилээх түүл эбит. Тайҕа иччитэ эйигин сэрэтэр, онон аныгы Аны тайҕаҕа эргиллимэ, сөпкө тойонноотум быһыылаах, аны биирдэ тайҕа эбэ хотуммар көрүлүүн-арылыы тахсар санаалааҕым, хайыамый, быйыл этэҥҥэ кыстаатахпына аны саас атастарбар булчут тоҥустарга тахса сылдьыам, түүлээх хомуйан киирэн баран киһилии олорор санаалаахпын. Сөп санаанан санаммыккын, кыраттан бүдүрүйэн олох долгунугар оҕустарбыт киһигин, көнөргөр уолдьаста, көннөххүнэ тосту көнүөххүн билэбин, Көнүө диэн эрэнэ саныыр буоламмын эйигин, Огдооччуйа эмээхсиэн, үчүгэйи төлкөлөөбүтүҥ иһин махтанабын, бу утуйа сытар эр бэрдэ уһугуннаҕына мин киммин киниэхэ кэпсээр, тиэтэйэбин. Сэттис Сайыҥҥы киэһэ Мотоос кинээс дьиэтигэр билбэт дьахтардара киирэн кэллэ. Бу нэһилиэккэ маннык дьахтар көстүбэт этэ. Эдэр дьахтар хоннороллоругар көрдөстө Мотоос кинээс ырбааҕытын устан эмээхсинигэр Көхсүтүн тарбата олорон хоһооно суох ыҥыранна. Дьахтар эдэрин чэгиэнин көрөн хоноругар сөбүлэстэ. Бэйи бытааһаҕы сарсын от мустара ыытыллыа. Итиччэ эдэр дьахтар үлэни-хамнаһы кыайара биллэр, үчүгэй майгылаах буоллаҕына хамнаска ылыллыа. Оҕонньор ханнык эмэ киһини кытта биир эмэ тылы кэпсэтиэн иннинэ ол киһитэ киниэхэ туох эмэ туһалаах буолуон дуу, буолумуон дуу эргитэ санааччы. Кини санаатыгар киниэхэ туох да туһаны оҥоруо суох киһилиин кэпсэтэ да барааччыта суох. Билбэт дьахтарыттан кыратык да кыбыстыбакка эмээхсинигэр көхсүн тарбаттарарын кубулаппата. Эмээхсиэн, лаппаахы маннын айкыы, айыы-айа, тыҥыраҕын көхсүбүн кыайда, күтүр тыҥыраҕын да кырыммат буоллаҕа. Оччоҕо ити да эдэр дьахтарга тарбат, эдэр дьахтар минньигэстик тарбыа. Итинник эдэр дьахтар ол мин көхсүбүн тарбыа дуо? Хотуой, туох хонуннааххын хайа бу тоҕо саҥарбаккын? Муҥ сатаатар кулуба тойон үөрэхтээх уола иирбит Хабырыыс хаайыллыбыт ампаарын кытта умайан хаалбытын истибэтиҥ дуо? Истибэтэх. Куһаҕан киһи кулгааҕар куба чохчойор дииллэр ити буоллаҕа. Кинээс күнэн күһүгүрээтэ. Сылгы төбөтүгэр майгылыыр уп-уһун хаҥас сирэйдээх ньохчо эмээхсин күөһү хотордо, кинээс ону көрөн олорон хоҥсуолаата. Эдэр дьахтар суоратын да иһиэтэҕинэ тир гына түһүө, ити кырдьаҕас дьон бэйэбит сиэхпит. Кинээс күтүрүн куһаҕан майгылааҕын оҕо сылдьан истэр этэ да бэккиһээн Хобороос сонньуйда. Ити хоноһо дьахтар Хобороос. Хобороос мас кытыйаттан хамыйаҕынан убаҕас суораты баһан ыла-ыла сиир, хараҕын тугу эрэ Хараҕа тугу эрэ ырааҕы одуулуур курдук, кинээс сыалаах кур оҕус сэтин сытыы быһаҕынан элийэн ыла-ыла ыстаан хоонньоҥнотор, эмээхсинэ бэйэтин өлүүтүттэн тиниктээн соҕус уҥуоҕу Хобороос иннигэр талыр гына бырахта. Оҕонньор эмээхсинин үөстэҕинэн кынчарыйда: «Хас бырах сылдьар хоноһо аайы кырбас эти ууран биэрдэхпитинэ, хайа аҕыйах сылынан баайбыт баранаарай? Иккиэйэх бэйэбит өлүөхпүтүгэр диэри сиир баайдаахпыт. Бу акаары эмээхсин саҥатын истиҥ, өллөҕүнэ эрэ өйдөнүөххүтүр. Мин өллөхпүнэ үйэн тухары муспут баайбын аҕыйах хонук устатыгар аймахтарга түҥэтэн биэриэҥ. Аймахтарыҥ да элбэхтэрэ бэрт, барылара миэхэ ытыстарын тоһуйаллар, хара буордар. Бэйэҥ хара буоргун, хара буорга эрэ хараҕыҥ туолуох быһыылаах. Эн да кырыыһа суох буорга киирэр чугаһаата быһыылаах, бөөлүүн куһаҕан түүлү түһээтим. Хата түүлгүн кэпсээ. Үчүгэй түүл буоллар истэ да барыаҥ суох этэ. Чэ истэн абаран, аҕам Билиистээҕэр кулуба биһикки кэккэлэһэ саҥа дьиэ туттубуппут. Кулуба обургу түүлбэр даҕаны кэм миигин баттыы уруттуу сылдьар буоллаҕа. Кини дьиэтэ үрүттэнэн бүппүт, оттон миэнэ өһүөлэммит эрэ. Ол иһин абаран кулуба дьиэтин үрдүөн үрдүн кистээн көтүрэн ылан бэйэм дьиэбин үрүттэнним. Эмээхсин субуйбут уһун хоҥоруутун тарбанна. Куһаҕан битим эмиэ киһи өлөөрү гыннаҕа дуу? Эн битим билгэн бараммат, били Өлүөнчэ эмээхсин курдук ичээн буолаары гынныҥ дуо? Оннооҕор эн түүлээҕимсийэҕин дии, түүллээҕимсийэҕин дии. Ол Өлүөнчэ эмээхсин эмиэ тоҕо хоһулаатыҥ? Уола кыһалҕа улуу ойуун буолан эрэр дииллэр. Убайа Дархан ойуун аар-саарга аатырбыт кырдьаҕас. Эдьиийэ Огдооччуйа эмээхсини киһи барыта ытыктыыр, аан дойду иччитин курдук эмээхсин. Огдооччуйа эмээхсин дьуккаах көрдөһөр дииллэр. Итиччэ бэһирбит эмээхсин киниэхэ дьукаах, дьукаахха бар. Мин бардахпына эн абыраныаҥ, биир эмэ ыалы кэрийэ сылдьар эдэр бытааһаҕы ыларыҥ буолуо. Эмээхсин ээ, оҕонньорун үөҕэн холоору-холоору күөһэ көһүйэлээх миин тобоҕун тутан таһырдьа таҕыста. Ыкка уҥуоҕу биэрэ баҕалаан көр эрэ, уҥуох хоргуна хайа хаалымаарай, оҕонньоро хаһыытыы хаалла. Дьэ батталлаах Мотоос кинээс эйигин кытары аахсар кэм кэллэ. Дьиэ иһигэр эр киһи саҥата дуораһыйда. Мотоос кинээс холтуунун төлө тутта, дьиэтин иһин эргиччи көрдө. Бу бу кимҥиний доҕоор? Аны эн хараххар мин көстүбэт буолан турабын, эр киһи аҕата эгэлээхтик эттэ. Кинээс уҥа иэдэһи илибирээтэ, Хобороос диэки көрдө. Хоноһо дьахтар муннукка хамсаабакка олорор, уоһа эмиэ хамсаабат, арай харахтара дьикти баҕайытык чаҕылыҥныыллар. Көстүбэппин даа. Ол ол хайдах? Мин эппин уот сиэбитэ, ийэ кутум өлбүтэ, салгын кутум тыыннаах, үөр буолан эйигин илэ сии кэллим, дьиэ иһигэр уордайбыт саҥа дуораһыйда. Кинээс аҥар хараҕа төгүрүйдэ, аҥаара букатын сабылынна күүстээх киһи саҥатыттан сахсыйан эрэрини бүтүннүү титирэстээтэ уонна муостаҕа күр гына уһулунна. Хобороос таһырдьа ыстанна. Кинээс эмээхсинэ ытын аһатаары кэннинэн турар буолан кинини көрбөккө хаалла. Таһырдьаттан дьиэтигэр охсурҕаланан киирэн оҕонньоро дьиэ ортотугар охтон сытарын көрөөт кураанах чугуунун төлө тутан муостаҕа лигирэттэ. Бабаттата, бу күтүр өстөөх хайдах буолан алдьархайбыын сарылыы-сарылыы оҕонньорун илиититтэн тардылаата оҕонньор сирэйэ хаанньана таттаран хаалбыт. Тугу эрэ саҥара сатаата да айаҕыттан киһилии саҥа оннугар ыҥыраныы иһилиннэ. Уола Хабырыыс ампаары кытта умайан хаалыаҕыттан ыла кулуба быраабатыгар бара илик. Дьиэтигэр соҕотоҕун олорор, кими да кытта кэпсэппэт. Кулуба күрэҥсийбит баттахтаах төбөтүн хам туттан, муостаны тобулу одуулаан күнү быһа таҥара холоругун анныгар олорор. Тугу саныырын ким билиэ баарай. Улуус маанылара көрсө кэлэн баран төнүннүлэр. Арай Ньукуу атыыһыт биллибэтэ. Уолун уҥуоҕун кырамтатын хара оҕус тириитигэр уган аҕалбыттара. Куораттан ыспыраанньык тахсан ампаар хайдах умайбытын быһаарыар диэри буорга кистииллэрэ сатаммат. Мотоос кинээһи охсор охсубут диэн сурах ыраас күн этиҥ этэринии бэҕэһээ иһиллибитэ. Тойон киһи ыардык туран күөх сукуна хомуһуолун кэттэ, кинээһи көрсө бардаҕына сатанар. Көмүс ураанньык ыҥыырданан сэргэҕэ баайыллан турар. Күүлэҕэ чэпчэки атах тыаһа иһилиннэ, аан сэмэйдик аһылынна, хоп-хойуу уп-уһун суһуохтаах, төгүрүк сирэйдээх билбэт дьахтара киирэн кэллэ. Хара харахтарынан кулуба өһүөннээхтик тобулу одуулаата, кулуба симитиннэ. Аһыыга баттатан кыйаханар, бардьыгыныыр кыаҕа суох буолан сэниэтэ суохтук ыйытар: «Хайа диэки оҕоҕунуй?» Кыыс өһүөннээх харахтара кинини аһыммыттыы одууластылар, тугу да саҥарбакка тахсан барда. Хобороос кулуба дьиэтиттэн тахсаат, төрөөбүт бүөр алааһыгар барда, кулубаны иэстэһэр санаалааҕа, ол эрээри кулуба бу үс хонук устатыгар олус дьүдэйбит, бэл лаппа кырдьыбыт сирэйин көрөөт аһына санаабыта. Төһөтүн да иһин Хабырыыс төрөппүт аҕата буоллаҕа. Мотоос кинээһэ да иэстэспитэ сөп. Алааһыгар тиийэн балаҕанын буор муостатын кыһамньылаахтык харбаата, орон анныттан икки туос ынаҕы булан ылла, оҕо сааһын оонньуурдара. Хабырыыһы кытта ыал буола оонньууллара, туос ынахтары кичэллээхтик сотон баран долбуурга кэккэлэтэ уурда. Быар кустоон дьоһуннанан олоппоско олордо, бу күн сиригэр кини 20 эрэ сыл олордо. Ол устатыгар арай бу кыра балаҕан балаҕаҥҥа ийэтиниин Хабырыыс Хобороостуун аҕыйах дьоллоох сыллары атаарбыта уонна уонна аҕыйах хонуктааҕыта биир дьоллоох түүнү Түннүккэ хара лыах тэлибирии сылдьар. Хобороос үөмэн тиийэн үрүмэччини сыыйыллаҕас намчы тарбахтарынан муоһуттан тутта. Үрүмэччи көҥүлүн былдьатан мүччү көтөн сатаан туох баар күүһүнэн тэлибирэччи сапсынна. Үрүмэччи барахсан, мин эн көҥүлгүн былдьаабаппын, көҥүлгэ көт, мин оннубар эн дьоллоох буол, инньэ диэт лыаҕы аһаҕас аанынан ыытан кэбистэ. Лыах үөрэ-көтө тырыбынайан Үрдээтэр үрдээн күөх тумарыкка көһүтэн хаалыар диэри одуулаан турда. Ол туран кыһанан наҕыллык суһуоҕун өрүннэ, эргэ сиитэ сырбаҕатын өҥөнөн көрүннэ. Өлүнньүк таҥас мааны буолар, оттон мин бу дьүһүннээх ырбаахыбынан ол дойдуга тиийэн таҥара иннигэр туруом буоллаҕа. Хайыахпыный, бэйэтин кытта бэйэтэ кэпсэтэн санньыардык ботугураата. Балаҕанын иһин бүтэһигин кэриччи көрдө, аанын тыаһа суох сапта, маһынан баттатта. Тиэргэнин ортотугар икки илиитин быластаан кулун кутуруга окко тиэрэ түһэн сыппахтаата. Халлаан күп-күөх, ол үөһэ тоноҕоччут көтө сылдьар. Дьэҥкир кынаттара күн уотугар сибилигин умайыах курдук кытыасталлар. Күн сирэ быраһаай, төрөөбүт буорум быраһаай, умса эргиллэн тиэргэнин буорун убураата, чэ сөп буолла. Уоһун иһигэр эмиэ ботугураат, имҥэстик ойон туран иэҕиллибит сиргэ сэргэтин кууспахтаата, киниэхэ иэдэһинэн сыстымахтаата. Күн уотуттан сылыйбыт сэргэ кини иэдэһин сүрдээх сылааһынан хаарыйда. Ийэтэ маннык амарахтык һыллыыр этэ дии. Хобороос сыыр үрдүттэн аллараа күлүмүрдүүр көлүччэтигэр тиэтэйбиттии сүүрэн киирдэ. Аара сүүтүк оту көрөөт тохтоон, быһа тардан ылла уонна суһуоҕар кыбытынна. Күөгэлдьийэ кута отун арыйа баттыы-баттыы үөс диэки кэһэн киирдэ. Кута ото баранна, ыраас уу саҕаланна. Уу түөһүн тылынан охсулунна. Хантан эрэ сылгы чыычааҕа көтөн кэллэ, үрдүгэр тырыпынайда, ыгылыйбыттыы чырыктаата. Эрэйдээҕим сыыһа, миигин аһан аахтыыгын дуу, эһиил манна кэлэн сымыыттаар диэн дорҕоонноохтук саҥа аллайаат сылгы чыычааҕар икки илиитинэн сапсыйда, сылгы чыычааҕа соһуйан өрө дайда, умсаахтыы-умсаахтыы көтө турда. Эмискэ өйүгэр кыһалҕа мөссүөн охсуллан ааста. Хобороос киниттэн ити сылгы чыычааҕын курдук куота көтөн хаалбыта эбээт. Оо, кыһалҕа эрэйдээх миигин сүтүктээн төһө эрэ эрэйдэнниҥ буолла, миигин баалаама, эйигин мин Син биир дьоллуом суох этэ, сүрэҕим, санаам куруук атын киһиэхэ, Хабырыыска хайа таттара сылдьыах этэ, ону көрө-көрө эн эрэйгэр эрэй эбиллиэх этэ, ол эрээри эн миэхэ кимнээҕэр да ордук үчүгэйи саныыр этиҥ дии, эн иннигэр мин буруйдааҕым буолаарай, буруйдаахпын, хайыахпыный, хайыыр да кыаҕым суох этэ, сүрэҕим батарбатаҕа, үрдүк таҥара эрэ ити айыыбын Хобороос итини ханан турбахтаата. Хобороос, Хобороос! Ханна эрэ кинини ыҥырар үөгү иһилиннэ. Хайдаҕый? Ким кинини ыҥырарый? Кинини сүтүктүөх айылаах бу күн сиригэр ким да суох эбээт, арай кыһалҕа. Хобороос, Хобороос! Чуор үөгү сыыр үрдүгэр иһилиннэ. Бу тугуй? Хараҕа иирэр дуу? Сыыр үрдүгэр Хабырыыс илэ бэйэтинэн турар. Хоборооско далбаатыыр. Хабырыыс үөрэ буолуо дуо? Буолуо. Хабырыыс сыыр үрдүттэн сүүрэн түстэ. Хобороос хайдах да буолуон билбэккэ тэпсэҥнии турда. Обоччо обордор оборон барда, кини онно эрэ кыһаллыбакка хараҕын муҥунан Хабырыыһы одуулаһар. Сирэйэ куп-кубаҕай. Хабырыыс, эн илэ Эн үөр диэн сибээһэ суох саҥа таһаарда. Хобороос, мин абааһы буолбатахпын, мин тыыннаахпын, мин уокка умайбатаҕым. Хайдах ампаар күлүгэр эн уҥуоххун көрсүбүтүм, көрбүтүм. Миигин биир киһи быыһаабыта. Чэ, чэ, тахса оҕус. Хобороос мэйиитэ туймаарыйан сүһүөҕэ хамсаан эмискэ суһуоҕа эрэ уу урсунугар өрүкүс гынан хаалла. Хабырыыс таҥастыын ууга ыстанна Хоборооһу кытыыга соһон таһаарда. Хобороос мэндээриччи көрөн олорбохтоото, онтон эмискэ Хабырыыс моонньун ыксары-ыксары ыбылы кууста, иккиэн уу чоккурас буолан куустуспутунан кытыыга олордулар. Ама бу илэ буолуо дуо, Хобороос эрэммэтэхтии сипсийэ былаан эттэ. Итэҕэйбэт буоллаххына мин сүрэхпин тутан көр, тыыннаах киһи сүрэҕэ эрэ маннык күүскэ тэбэр. Хабырыыс сэрэнэн Хобороос тымныы илиитин ылан сүрэҕэр тутта. Тэбэр, күүскэ да күүскэ, эмиэ кытаанахтык ыгыта куустустулар. Хобороос хараҕын быһа симтэ, арай бу курдук ыгыта куустуспутунан икки салаалаах хатыҥ буолан хааларбыт буоллар. Хабырыыс уоскуйан ампаарга умайартан хайдах быыһаммытын, Огдооччуйа эмээхсин хайдах кинини эмтээбитин кэпсээтэ. Хабырыыс бэйэтин туһунан тугу да кистээбэккэ Огдооччуйа эмээхсиҥҥэ кэпсээн биэрбит. Эмээхсин толкуйдаан баран уол аҕатыгар баран барытын кэпсииригэр сүбэлээбит, Хабырыыс аҕатыттан кэлэйбитэ бэрт буолан ылымматах, хата атаҕын төлөн халымардык халымырдык хаарыйбыт, бааһа билигин да оһо илик да буоллар үчүгэйдик үктэннэрэр, онон син хаамар. Хаамар буолаат Хабырыыс төрөөбүт балаҕаныгар кэлбит. Хобороос сыыр аннын диэки сүүрбүтүн ойуур саҕатыттан көрбүт. Огдооччуйа эмээхсин дьуккаахха наадыйар эбит. Хабырыыс Хоборооһунуун киниэхэ кыстыырга кэпсэппит. Атын ханна да барар сирдэрэ суох. Куоракка киириэхтэрин эмиэ сатаммат. Биир да билэр киһилэрэ суох. Арай Староверов баар да бэйэтэ полиция кэтэбилигэр сылдьар. Дьэ уонна исправник муннун анныгар онно биллибэккэ-көстүбэккэ холкутук олороллоро биллибэт. Оттон Огдооччуйа эмээхсин дьиэтигэр син онуоха-маныаха диэри бүгэн олоруохтарын сөп. Онон ханналыыбыт? Таҥаспытын куурдунан баран Огдооччуйа эмээхсиҥҥэ барыах. Мин кини туһунан элбэх үчүгэй истибитим. Өлүөнчэ эмээхсин эдьиийин туһунан куруук кэпсиирэ. Эн кинилэргэ олорбуккун Огдооччуйа эмээхсиҥҥэ кэпсээбитим, ону истэн олус үөрбүтэ. Мин кинилэртэн күрээн кэлбиппин биллэҕинэ, мин эн күрээн кэлбиккин эппэтэҕим. Бу кэмҥэ Сиидэркэ суруксут хойутаан быраабалаан истэ. Быһалаары бүөр алааһы быһа охсон ааһар ыллык суолу тутуста. Быйыл сайын миинэр атаҕа хоруончаха ыарыынан ыалдьан сатыы сылдьар. Ньукуу атыыһыттан 20 холкубайга биир буурул соноҕоһу атыыласпыта айааһана илик. Алдьархайтан төһөҕө даҕаны ас тахсар. Мотоос кинээһэ соһуччу охсор охсон кинээһинэн суруксуту талыах курдуктар. Кинээстэн кулуба чыыныгар ыттар дөбөҥ, тойон киһи олоҕор табыллыбата, кини курдук дьон санаалара түстэҕинэ өр буолбаттар. Бу быйылгы кыһалҕалаах дьыл кур оту атыылаан, кыстыгы туоратар кыаҕа суох буолан сүөһүлэрин эспит дьонтон өлбүтү сирдэрин атыылаһан көнөн өлбүгэ сирдэрин атыылаһан көнөн хаалыан сөп. Суруксут итинник санаа дуоһуйбуттуу иһиирбэхтээн ылар уһун атахтарын олуйа өктөөн бүдүрүйбэхтиир. Ар дьаалы ол кимнээх аргыстаһан истэхтэрэй, дьахтардаах эр киһи. Бу от үлэтин үгэнин саҕана дьаарбайбыт буола-буолалар, бээ-бээ бу тугуй, эр киһитэ Папаат, Хабырыыс, үөр буолбут Хабырыыс илэ сылдьар, Мотоос кинээс ол иһин да өтөр-өтөр Хабырыыс диэн бөллүргүүр эбит, эмиэ илэ көрдөҕө. Сиидэргэ кыччаҕар хараҕын тиэрэ-маары көрүтэлээтэ, дьахтардыы синньигэс куолаһынан хоһооно суох ньааҕынаат ойуур диэки ыстанна. Көрбөккүн дуо, миигиттэн хайдах курдук куттаналларый, икки абааһы сэргэстэһэн иһэллэрин көрбүтүм диэн суруксут сэһэн оҥостуо. Бүгүн нэһилиэк иһэ туолуо, аны эн биһикки ааһыларбыт. Хабырыыс көрдөөхтүк күллэ. Таарыйа аҕаларын дьиэтигэр сылдьан Хабырыыс кинигэлэрин ылан барарга быһаарыммыттара. От үлэтин кэмигэр күнүс дьиэҕэ ким да суох буолуохтаах. Кулуба сайылыгар чугаһаат Хобороос хаамыытын бытаарта. Мин эйигин манна күүтүөм, эһиги дьиэҕитин көрүөхпүн этим салаһар. Чэ сөп, мин кинигэлэрбин ыллым да. Суох-суох барсыым, баҕар эйигин Хобороос Хабырыыһы сиэҕиттэн кытаанахтык тутта, дьолго тэлгэһэҕэ ким да көстүбэт, хамначчыттан хара дьиэлэрин аана баттатыылаах, үрүҥ дьиэ аана эмиэ. Олус табыгастаах кэмҥэ түбэспиттэр. Хобороос дьиэҕэ киириэн толунна, ампаар муннугар күлүккэ туран хаалла. Хабырыыс дьиэ аанын тэлэйэ баттаата, дьиэ иһэ им-дьим, арай түннүккэ сахсырҕалар сааҕыныыллар. Муннукка килбэчийэр алтан таҥараҕа ооҕуй оҕус илимин тардыбыт. Саалаҕа киирдэ, Долбуурга кинигэлэр суохтар, ким ылыан сөбүй? Бу улууска кинигэҕэ ымсыырар киһи суох ол иһин да, орон анныгар кыстанан сыталлар. Хабырыыс бэрт тиэтэллик кинигэлэрин соҕурууттан аҕалбыт чымыдааныгар хаалаата, тэтэрээттэрэ, суруйар тээбириннэрэ хата ким да тыыппатах, саала остуолун дьааһыгар сыталлар. Аны бу кэри-куру дьиэҕэ эргиллэрэ биллибэт. Ийэтин хаартыската. Ийэтэ тыыннааҕар кинини биирдэ да сыллаан ылбатаҕа. Бу дойдуга уоллаах ийэ биирдэ да көрсүспэтэхтэрэ тугун хомолтолооҕой. Дьоло суох үйэҕэ төрөөннөр иккиэн дьоло суохтар. Күүлэҕэ атах тыаһа иһилиннэ. Тойон киһиэхэ кыра оҕо эрдэҕиттэн илии-атах кыыс буолан улааппыт, эргэлээх харахтаах Ылдьааны сирэйэ куйаастан кытаран буһан киирэн кэллэ. Хабырыыһы кытта аан дьиэҕэ уун-утары көрүстүлэр. Ылдьаана ньааҕыныы түһээт уҥан таралыс гынна. Тутан киирбит мэһэмээниттэн Кытара буспут хаптаҕас муостаҕа тоҕунна, үөр абааһыта чымыдаанын ылаат таһырдьа ойдо, дьиэ муннугар саһан турбут хобороос кинини батыһа сүүрдэ. Ахсыс Муҥдуҥда диэн ортотугар арыылаах сүүнэ күөл соҕуруу тумулугар Дыбдык оҕонньор эмээхсининээн буор холомоҕо балыктаан иитиллэн олороохтууллар. Бу уот кураантан арай кинилэр эрэ кыһамматтар. Хата, үрдүк таҥара куйаас бөҕөнү түһэрэн эбэлэрин балыга көбөн абыраннылар. Оҕонньор Быллай диэн бып-быллаҕар уостаах суп-суон былдьары эмээхсинниин күнү быһа собо үөлэттэн барча хатарартан соло булбат буолбаттар. Быйыл баҕас кыһыны туоруур барчаны хаһааныһыктар. Онон санаалара бөҕөх. Дыбдыктаах курдук эйэлээх кэргэнилэр арааһа бу күн сиригэр аҕыйах буолуохтара. Дыбдык алта уонуттан тахсыбыт эмээхсинин оҕом диэн ааттыыр. Хайа оҕом бу собо тылыҥ сиэҥ буолаарай? Оҕом сыыһа утатаахтаабытым буолуо, бу собо миинин иһээхтээн кэбис, оҕоккум һылайаахтаабыт быһыылааххын, сөрүүҥҥэ сытан нухарыйа түһээхтэ. Быллай эмээхсин сэттэ уончалаах эрээри билигин да чэгиэн оҕонньорун бу уол диэн ааттыыр. Пуу, уол, ыттаанын эмиэ туохха эрэ тохо тайтан кэбиппит, көстүүтүгэй пайаайы тиэтэйпит мугатуу. Пу уол эмиэ ойойунан көйпүт, эмиэ чииппэлэнээйи гыннахха, оҕонньоругар суоһурҕаммыта буоллаҕына итинник ааттыыр, оттон атын кэмҥэ «Тохоой» диэн амарахтык ааттыыр. «Тохоой, бүгүн палыкпытын пуһайан сииппит дуу, үөлэппит дуу? Тоҕоой, чулайбын имэйий-ийэ, эмиэ төбөм ыалдьан пайта. Эмээхсиннээх оҕонньор хардыы да устата тус-туһунан хаампаттар, көстүбэт ситимнээх курдук бииргэ сылдьаллар. Оҕонньор сарсыарда илимин көрө киирэригэр эмээхсинэ тыы тардарыгар диэри атаарар, илимин көрөн тахсыар диэри маҥан баттаҕа туналыйан дулҕа үөһэ быар куустан олороохтуур. Иҥсэлээх бэс кумаара былыттыы саба түһэриттэн да кыһаллыбат. Оҕонньоро илимин өр арааран хойутаан кытыыга тигистэҕинэ «Уһаатыҥ таханы, аҕынным ээ» диэхтиир. «Ии, оҕом сыыһа» диэт оҕонньор эмээхсинин төбөтүттэн сыып гына ыһыллаан ылар. Уу баһалларыгар иккиэн сэргэстэһэн далаһаларыгар киирэллэр. «Кэбис, оҕом сылайыаҥ, мин тутуум» диэт оҕонньор толору уулаах туос ыаҕастары туппутунан холомотун диэки бакаалыыр. «Па, Бу уолбут ииппит дуу, сүүйэх ыайыһах буолбаккын дуо, мин этэйпин дии, мин тутуум Эмээхсинэ ыаҕастары тутаары көрдөһө сатыырдаан ырааҥыта холоммотугар диэри биэрбэт. Ити сылдьан өлөн хааллаххына мин хайдах буолуомуй? Эмээххинэ быллаҕар уоһа ытаары гыммыттыы өссө быллайаахтыыр. Кэбис, аньыыны даҕаны таҥара көмөтүнэн билигин даҕаны тэп курдукпун, оҕонньор эмээхсинин уоскутар. Соҕотох уоллара чыычаах Көмүстээх тайҕаҕа тахсан сүтэн хаалыаҕыттан ылата Быллай эмээхсин эрэйдээх оҕонньоруттан кистээн арыт түүн ытыыр, сарсыарда хараҕа кытаран халтаһата иһэн тураахтыыр. Төбөтө ыалдьара өссө бэргээтэ Огдооччу эмээхсиҥҥэ хааната барыан баҕарар да бу куйаас күннэргэ балыгын астаатаҕына сатанар. Дыбдык эмээхсинин намыыннык сэмэлиир, оҕом сүрүн баҕаһын туох буолан тыыннаах киһини эрдэттэн Аһыйаҕыын, биһиги уолбут эр бэрдэ этэ, үп, ас бөҕөнү тиэрэ тардан хата этэҥҥэ эргиллиэ. Түүл-бит үчүгэй аҕай. Уолбут эргилиннэҕинэ бу холомобут аттыгар киһилии саҥа балаҕан туттуохпут, уолбут бэлэмигэр хайа муҥун дьэ сынньалаҥнык олоруохпут. Быллай эмээхсин сирэйэ, сирэйэ сырдыы түһэр. Үчүгэй да буолуо, миэхэ кэһиитин саҥа пылаат аҕалыа. Оҕом сыыһа аҕалыа-аҕалыа, ону баҕас аҕалбат буолуо дуо? Чыычаахпыт эргиллиэ диэри өлбөтөйбүт. Иккиэн дьиппинийэн кэбиһэллэр. Уоллара эргиллиэр диэри хайаан да дьирээлэһэр санаалаахтар. Уолларыгар анаан собо тылын синньигэс үчэһэҕэ тиһэн хатараллар. Чыычаахтара собо тылын таптыыр этэ. Күнүс өтөр-өтөр чыычаах кэлиэхтээх сирин диэки чарапчыланан одуулууллар. Хойуу сэппэрээк быыһынан орҕочуйар синньигэс ыллык устун ким да иһэрэ көстүбэт. Бүгүн күнүс кинилэр Иккиэн толору соболоох туос тымтайы икки кулгааҕыттан тутан эбэлэриттэн таҕыстылар, аҕылаан собо хатарар лабаастарын күлүгэр олордулар. Тоҕоой, ол аттаах киһи иһэй, чыычаах? Быллай эмээхсин маҥнай түөрт атах буолла, онтон лабаас туртайбыт баҕаныттан тардыһан нэһиилэ турда. Бу оҕо тугу-тугу? Ол биһиги муннаахтарга ким? Оҕонньор эмиэ баатыйалаан турда. Кини-кини, Чыычаах! Эмээхсин аттаах киһини утары сүүрбүтэ буолан туллаҥалаата. Оҕонньор таҥараҕа кириэстэнэрин умнубута өр буолан, сатаабакка тиэрэ-маара охсунаат эмээхсин кэнниттэн дьөгдьөрүйдэ. Паххай, атын киһи. Иккиэн хомойон бөтүөхтүү-бөтүөхтүү төбөлөрүн умса туттан тураахтаатылар. Кураан итии тыала маҥан баттахтарын элэк оҥостордуу үрэйбэхтиир. Дьаҕыл ат суһал хаамынан субу битигирэйэн кэллэ. Ыҥыырга олорон суостаах харахтаах киһи хардьыгынаата: «Дыбдык оҕонньор Быллай эмээхсин диэн эһиги дуо?» Саастарын тухары үчүгэй ааттарынан кинилэри ким да ааттаабатах эрэйдээхтэри өһүргэммэтилэр, аат харата төбөлөрүн кэҕиҥнэттилэр уонна холомолорун диэки сукуҥнастылар. Ыалдьыт атын сыбыдахтыы охсон киһи дьиктиргиэх көҥүл ыытан кэбистэ. Толору соболоох тымтайы өҥөйөн көрөөт, саһыгыраччы күллэ. Абааһы тэҥсигэ собо сиэбэтэҕин быданнаата, буһаран булгута охсуҥ. Оҕонньордоох эмээхсин ону-маны ыйыта барбакка соболорун хатырыктыы охсон буһардылар, билбэт ыалдьыттара собо буһуор диэри лабаас анныгар күлүккэ сытан таҕыста, куругар иилиммит улахан баҕайыттан холомо эркинигэр өйөннөрбүт бинчиэстэриттэн киһи эрэ куттаныах курдук. Ыалдьыт соботун сиэн бүтэриэр диэри муннунан да айаҕынан да тыыммата, Кырдьаҕастар кини тыйыс сэбэрэтиттэн толлон эмиэ саҥарбатылар. Эһиги уолгут чыычаах кэһиитин ыыппыта. Ыалдьыт хоонньуттан оҕо сутуругун саҕа тэскэҕэ сарыы саппыйаны хостоон остуолга лис гына уурда. Оҕонньор сарыы саппыйатын хараҕын араарбакка өгдөҥнөөтө, эмээхсин билбэт киһитин айаҕын кэтиир, баар-суох соҕотох уолун туһунан өссө туох эмэ сураҕы күүтэр. Тоҕо саҥарбаккыт? Ити кыһыл көмүс, барыта эһиэнэ. Кэбиис, кэбис, биһиги көмүһү үйэбитигэр көрбөтөх да туһамматах да дьоммут, киниттэн таҥара быыһаатын, дыбдык салҕалас булбут илиитинэн саппыйаны халбарыччы аста, Быллай эмээхсин тигээйиттэн куттаммыттыы илиитинэн сапсыйбаахтаата. Киэйкый! Ыалдьыт чинэс гынаат оҕонньордоох эмээхсин сирэйдэрин олус муодарҕыы дулуспахтаата, хантас гынаат хабарҕатынан көрөн хардьыгынаата. Абааһы тэҥсин, көмүстэн аккаастанар сибэтиэй дуу, мас акаары дуу дьоннору аан маҥнай харахтаатым. Баһым быһа илгиһиннэ. Эмискэ күлэн тохтотто, дьэбин уһанна. Уолгут элбэх эрэйинэн булбут көмүһүн ылымаары гынаҕыт дуо? Бу көмүскэ хас оҕуһу ынаҕы атыылаһыаххытын билэҕит дуо? Оҕонньордоох эмээхсин улахан моһуокка түбэспититтэн сирэй-сирэйдэрин көрсүмэхтээтилэр. Эр киһи ырата туртайбыт баттахтаах төбөтүн тарбаммахтаата. Хаһан да хайыахпытый үчүгэйинэн көстүбүт буоллаҕына оттон ылаа инибит, ытырыа диэн куттаммыттыы сэрэнэ-сэрэнэ сарыы саппыйаны такыр тарбахтарын уһугунан тутан лаҕыра киртийбит кыһыл сиитэс хаалаах сыттыгын анныгар кудаста. Абааһы тэҥсигэ көмүс киччэмэнник кистэнэрин таптыыр. Оҕонньор тугу да гыныан булбакка сыттыгын үрдүгэр нэк суорҕанын саба бырахта. Ыалдьыт бу сырыыга өттүгүн лас гына охсунаат өссө улаханнык күлүмэр хардьыгынаата. «Чыычаах ийэлээх аҕата бэйэҕит таҥара чыычаахтара эбиккит» диэтэ уонна остуолтан сүгүллэн туран барар киһилии таһырдьа диэки нүксүҥнээтэ. «Бээ-бээ, тохтуу түс, чыычаах тыыннаах дуо?» «Тыыннаах буолан кэһиитин ыытар буоллаҕа дии. Кини мин атаһым. Чэ, этэҥҥэ олоруҥ. Пэйи-пэйи, пэйэтэ тоҕо?» «Билигин холото уох. Ээ, ол иһин да, эн аатыҥ?» Иккиэн тэбис-тэҥҥэ саҥардылар. «Бэдэр харах диэн истибиккит буолуо». Дыбдык оҕонньор ити элбэхтик истибит суостаах атыттан куттанан сыҥаһаттан Өгдөйөн иһэн төттөрү олордо, Бэдэр Харах онно кыһаллыбата, тэлгэһэ ортотугар туран ол-бу диэки олоотоото уонна хатаннык иһийдэ, эбэ кытыытыгар манчаарыны уобалыы сылдьар ата уохтаахтык иҥэрсийдэ уонна ыт оҕотунуу иччитин диэки хоолдьугунан оонньуу-оонньуу сүүрэн кэллэ. Бэдэр Харах ыҥыырдана охсоот суол устун айанната турда, эргиллэн көрбөтө даҕаны. Чыычаахпыт тыыннаах эбит, ол иһин даҕаны мин санаам бөҕөх этэ, оҕонньор үөрүүтүттэн хараҕын уутун бакыр тарбахтарынан илгэн кэбистэ, эмээхсинэ дьолуттан бэл тылыттан маппыт курдук. Мин тоҕо эрэ сүрэҕим ыалдьыйа, билигин дьэ хоккутуйдум. Чыычаахпын соботун ахтан кэлэрэ буолуо, кытаатан собо тылын хатарбахтаан иһиэххэ. Бабат көмүспүт, оҕонньор сыттыан анныттан сарыы саппыйааны ылыан дуу, ылымыан дуу мунаарбыттыы дугдуҥнаата. Ыйаах кистэ, куттанаппын. Тыбдык саппыйаны элиэ курдук харса суох кытаахтаат таһырдьа таҕыста чочумча буолаат ытыһын өттүгэр суулана-суулана киирдэ. Хайа Пилип ахайыны ханна? Холомо кэннигэр үгэххэ көмтүм, сыттын, ким да хараҕар көстүбэтин. Көмүс туһунан кэпсэтиини букатын тохтотоору дыбдык киэр хайыста. Ол күнү быһа тугу да кэпсэппэтилэр. Иккиэн санаалара ити көмүс туһунан быһыылаах. Урут холку наҕыл бэйэлэрэ бүгүн тоҕо эрэ ыксыыллар, дук-дах тутталлар, собо үөлээри хас да үс эһэни уокка сиэтэн кэбистилэр, үгүс солоболорун хоруордан эбии ыксаатылар, оҕонньор илимин аргы маска куурда ыйаары дубук тутта мутукка хайа тардан улаханнык абарда, абырахтаары ачараһа сылдьан эмээхсин биир түүнү үлтү үктээн иэдээнин өссө үксэттэ. Урут суобастара ыраас дьон быһыытынан түүн аайы тэбэн көрбөккө утуйаахтыыллара Бүгүн түүн уулара кэлэн биэрбэтэ. Тохой, тоҕо утуйбаккын? Ээ, кумаар дьаабал, оттон эн тоҕо быһа эргичиҥнээн таҕыстын? Ээ, сахсыйха апааһы. Бэйэм мин таһырдьа көҕүрэттинэ, оҕонньор тулуйбакка атах сыгынньах таһырдьа дьөгдьөрүйдэ, үгэҕин диэки сыбдыйда. Аны ким эрэ кэлэн уоран барыа диэн уоһун иһигэр ботугураамахтаат, үгэх хатырык сабыытын арыйда, тарбаҕынан сөрүүн буору хаһан сарыы саппыйаанын хостоото, ыараҥнатан көрдө, онтон ол диэки олоомохтоот хоонньугар угунна. Холомотугар киирэн улаҕаа диэки хайыһан утуйбута буолла, бачча элбэх көмүһү уоллара чыычаах хантан ылыай, баҕар кими эрэ суох-суох чыычаах оннук хараҥа быһыыны оҥоруон сатаммат көмүсчүттэри кытта көмүс сууйустаҕа. Дьэ ол эрээри дьикти, тайҕа биллэр ороспуонньугунуун тоҕо доҕордосто, көмүстэрин тутуннахтарына дьон тыла кинилэргэ хонуо Дьон тыла хоноруттан ордук ыарахан бу сиргэ суох дииллэр, араастаан уорбалыахтара, ымсыырыахтара, онтон сылтаан өһөрүөхтэрэ, албынныы сатыахтара, баҕар, сорох куһаҕан санаалаахтар тыыннарыгар да туралларын кэрэйиэхтэрэ суоҕа. Көмүһү талаары дьон бары аньыыны барытын оҥороллор дииллэр, холкутук олорбуттара һыччах. Аанньа утуйбакка сарсыарда харахтара кытаран уһугуннулар, биир түүн устата лаппа кырдьыбыт дьүһүннээхтэр. Үгэстэринэн иккиэн илимнэрин көрө эбэлэрин диэки тоҥхоҥностулар, эбэлэрэ долгуннурбут, туохтан кыыһырдаҕай, дыбдык эмээхсиниттэн кистээн моонньугар иилиммит саппыйатын бигээмэхтээтэ, түөһүн кытаанахтык баттыыр. Бу курдук икки атахтаахха биллэрбэккэ куруук моонньугар кэтэ сылдьыа, Ол эрэбил, эмээхсинигэр да тиэһуоҕа. Быллай эмээхсин Быллай эмээхсин куолутунан саһарбыт сиэллээх бэйэтин курдук бып-быллаҕар дулҕа төбөтүгэр олорон хаалла. Дыбдык тыынын тыынан эбэтин ортотун диэки киирэн баран көмүһүн илэ хараҕынан көрүөн баҕарда. Кып-кылабачыгас буолар дииллэр. Хайдах өҥнөөх талалаах кыыл буолар эбит. Эрдиитин тыытын биттэҕэр туора уураат бэрт тиэтэллик саппыйатын моонньуттан уһулла, титирэстээбит тарбахтарынан балачча бочуустаһан быатын сүөрдэ, олоҕун үчүгэйдик булан олороору эрдиитин ууга түһээрэ сыста, ону харбаан ылаары аны тыытын түөрэҥнэттэ, тыы биттэҕиттэн тутуһаары саппыйатын ууга төлө тутан кэбистэ. «Татыт! Сорбуун!» оҕонньор соһуйбут да хомойбут да үөрүүтүттэн үөгүүтүттэн кини үрдүнэн далбаарчы дайбаан эбэни туораан иһэр тыыраахы куйбах гынаат биир сиргэ сапсыммахтаата, онтон үп-үрүҥүнэн ыһыктан кэбистэ. Дыбдык саппыйалаах көмүһэ түспүт сиригэр балачча өр тыытынан холоруктана сырытта, эрдии туругуйбат дириҥэ, көрдөөн туһа суох, эбэтин урсуна барыта кини хараҕар туманныран көһүннэ. Үйэлээх сааһыгар тугу да кини бачча аһыйа илигэ, дьолун ууга мүччү түһэрбитинии санаата, хайыа баарай, илимин көрбөккө тыа диэки тэлиэс-былаас эрдин эрдинээхтээтэ. «Тохой, хайа туох буоллуҥ? Оҕокком иэдээн буолла, хатамматыбыт, көмүспүн хара хордоох баара төлө тутан чүөмпэҕэ Оҕонньор бүтэҥитик ынчыктаата: «Оо, пучолу, эмиэ хокутук утуйуохпут» Былла икки ытыһын ньилбэктэрин охсунна. Тохсус Тойон киһи чаҕар кыыһа Ылдьаана сүрэҕинэн ыалдьан икки күн сыта сырытта. Хабырыыс үөр буолбут, кинини илэ көрбүтүм, уот сиэбит дүлүҥүн курдук хап-хара этэ, кинигэлэрин кууһан тахсан иһэрэ. Тойонуттан кистээн дьүөгэлэригэр итинник кэпсээбитэ, биир күнүнэн ким барыта кулгааҕар тиийэ оҕуста. Суруксут куттанан сүүрэн иһэн силискэ тойон эрбэҕин булгу тэбэн доҕолоҥноон хаамар. Хабырыыс хоонньугар Моонньугар эриэн быаны соспут дьахтары кытта бүөр алаастан аргыстаһан иһэллэрин илэ көрбүтүн килэҕэйдии-килэҕэйдии кэпсиир. Хабырыыс сирэйэ харааччы хоруоран хаалбыт этэ, миигин көрөөт уот такыччы сиэбит тарбаҕынан чочоҥноппута, саанар быһыылаах, барыбытын сүгүн олордубат улахан абааһы буоллаҕа, буллаҕа. Умайан өлбүт иирээки күлүн тыаһа Ууһа, сахсаана суох сэмээр көмөн кэбистиннэр, диэн ыспыраанньык тойон кистэлэҥ дьаһал суруга кулубаҕа таҕыста. Тойон киһи ону истээт уолун уҥуоҕун кырамтатын бэйэтэ кистииргэ быһаарынна. Иини түүн хамначчыт уолаттара хаспыттара, хоруоп да тэбиэх мас да бэлэмнэппэтэ. Хатыылаах ампаарга сытар хара хааһахтан куттанара бэрт. Ити хааһах буорга кистэннэҕинэ эрэ уоскуйуо. Уолун күлүн хааһахха көмүөн санаата буолбата, ийэтэ былыр сүктэн кэлэригэр көмүс симэхтэрин, көмүс иһитин-хомуоһун уган кэлбит кыра сундуугар бокуонньук кырамтатын кутарга быһаарынна. Уоллаах ийэ дууһалара ол дойдуга саныылларыгар ити астык буолуо. Ииннэрэ сэргэстэһэ хаһыллыбыта, сатаатар өлөн баран сэргэстэһэ ыттыннар. Оо, ынырык хааһах барыйан сытар ампаарыгар тахсыан тойон киһи олус да баҕарбат, этэ салаһар. Сүрэҕэ сүр Үлүгэрдик битигириирин истэ тимир күлүүһү арыйаары харбаан ылла. Тимир күлүүс тыбыс-тымныынан тарбахтарын хаарыйбытыгар күлүүһүн тылын төлө ыһыктаһыста. Халҕан хаакыр гына тыаһаат тэлэллэ түспүтүгэр соһуйан кэннинэн чинэккэлээтэ. Хабырыыс диэн хатаннык ким эрэ часкыйарга дылы гынна. Тойон киһи тымныы көлөһүнүнэ чанчыгын аһынан бычыгыраан таҕыста. Модьоҕону атыллаан хааһах диэки сэрэхтээх көрдө, хааһах туран кэлиэх курдук, кини иһигэр туора хачыгыраата, һуу, оҕонньор сүрэҕин харбанна, мэйиитэ эргийэн эркиҥҥэ өйөннө, кини кутуйах тугу эрэ кирэн хачыгыраппытын тугу билиэ баарай, хааһах үрдүбэр саба түһүө диэбиттии, икки илиитин сирэйин хаххаланан туттунна, им-дьимҥэ ботугураата, уолчааныам, аҕаҥ муҥнааҕы муҥнаама, миэхэ өһүрүмэ, мин эйигин таптаабат этим дуо? Ыараханнык ынчыктаат, Хараҕа суох киһилии икки илиитин иннин диэки уунаат хааһах диэки харбыаласта. Дьиэтигэр хааһаҕы хайдах кууһан киирбитин өйдөөбөт, кыра сундуукка уолун уҥуоҕун кырамтатын күлү кытта кутан баран дьэ холкутуйбут курдук буолла. Толкуйдуу түһээт улахан сундуугу хасыһан былыр эмээхсинэ бэргэһэлэнэригэр кэппит кыһыл көмүс сүрэҕин кылабачыйан кылбачытан таһаарда, ийэтин эрэйдээх сүрэҕэ дьоло суох уолчаанын туһугар ол дойдуга таҥараттан көрдөстүүн тойон киһи сүрэҕэ күл үрдүгэр сыабын тэнитэ уурда, сундуугу хатаата, күлүүһүн тылын бэйэтигэр ылан ханна да гыныан булбакка оннугар хаалларда. Сибиэҕэ хаайыллан туран эбиэһи сиэн кирдиргэтэр көмүс ураанньыгын ыҥырдаата, сундуугу төргүүлэннэ, аллаах атын кинилэр аймах былыргыттан көмүллэр томтордорун диэки халайда. Буруо бүөлээн күн көстүбэт, халлаан ыыс-быдаан, алдьархай алдьархайы төрөтөр буоллаҕа, хабырыыс сордоох ампаарыттан саҕаланан улахан уот барда. От үлэтин аҕахтыырыгар тиийдэ. Дьон киҥэ-наара холунна, бу уот барбытыгар кистии саба кулубаларын буруйдуур сурахтаахтар. Чэ, ол кинилэр тыллара диэн, оннооҕор кулуба солотун иһин үгүс Үгэс быһыытынан куду анньыллан бэриллэр угаайы күрүөлээҕин тыл-өс оҥостоллор. Хас да балыктаан аһыы сылдьар быстыынньа дьон күрүөлэрин хары күрүө оҥостон туһанарын эмиэ сэмэлииллэр. Быйыл саас буор түҥэтигэ хата хат көтүрэн түҥэттээри айдаан бөҕө буола сылдьыбыттара. Ордук ити хара чөөчөөн дьорҕойоро. Староверов судаарыскайы кытта дэлэҕэ да куодарыһыа дуо Хотуурга быстыбыт бааһын эмтэтэ охсон, куораттан тахсыбыт, тойон киһиэхэ сурук аҕалан биэрбитэ. Эн уолуҥ киһи этэ, киниэхэ доҕоруттан, үчүгэй киһиттэн сурук баар, аны кэлэн ону ааҕар кыаҕа суох, төһөтүн да иһин аҕата буоллаҕыҥ, кэриэс гынан илдьэ сырыт диэн, диэт ааны хайа быраҕан тахсан барбыта. Ол суругу кулуба суруксутугар аахтаран истибитэ. Хабырыыс биһиги кыра дьоҥҥо үтүөнү оҥоро сатаа сатаабыппытыттан туох да тахсыбата. Бу полицейскай Государствоҕа туох эмэ сырдык кыыма кылах гынаары гыннаҕына тута саба охсон умуруораллар. Ол эрээри санааҕын түһэримэ, дьиҥнээх киһи ханнык баҕарар эйгэҕэ, ханнык баҕарар хаһан баҕаран син биир киһи буолуохтаах. Кыра саха норуотугар күн Россияттан тахсыаҕа, эһиэхэ нуучча норуота бырааттыы илиитин уунуоҕа сотору күн тахсыа. Староверов итинник суруйбутун кулуба хас биирдии тылыгар тиийэ өйүгэр хатаан кэбиспитэ. Ким билэр, улуу норуот кыра норуоту бэйэтигэр тиэрдэ саныыра биллибэт, ыраахтааҕыттан ураты ханнык күн баарын дойҕохтообута буолуой? Итинник саныы-саныы кулуба киһи уҥуохтаах томторго тиийдэ, үрүҥ көмүс олбуордаах дьоҕус эрээри балачча ыарахан сундуугу көтөҕөн ылан, саҥа хаһыллыбыт иин аттыгар уурда. Аппырыы сирэйдээх маҥан кырааскалаах уҥуоҕа санаарҕаабыт аанньал курдук туналыйан тураахтыыр. «Оҕобун аҕаллыҥ дуу?» диэн саҥата суох ыйытарга дылы, тойон киһи сымнаҕас буорга сөһүргэстээтэ, дьиппиэр сундукка бокулуоннаата. Тукаам, Хабырыыс, күн сиригэр соҕотох таптыыр киһим, соҕотох эрэлим эн эрэ этиҥ. Сэргэ курдук чороҥ соҕотох хаалар амырыын айыылаах сордоох эбиппин, уолчааныам миигиттэн хоргутума, хоргута хомойо бардаҕыҥ, мин эйигин хайаан да быыһыыр санаалааҕым, ампааргын аһаан ханна эрэ күрэтэр санааны кэнники булуммутум, ол дойдута көрүстэхпитинэ таҥараны туоһу туттуом, оччоҕо баҕар миигин бырастыы гыныаҥ, чэ, быралыйар быдан уххан бырастыы, мин ытыы-соҥуу кэмиринэ кэмсинэ сылдьыам. Тойон киһи ынчыктаан ылаат, сундуугу икки илиитинэн ыксары да ыксары ыга кууста, хаста да ыһыллаан ылла, хараҕын уута быыстала суох субуруйарын кыатаммакка сундуугу өтүүнэн курдуу баайаат, иин түгэҕэр түһэрдэ, абыычай быһыытынан өтүүтүн төттөрү субуйан ылбата. Буорга батары анньыллан турар Тимир күрдьэҕэ харбаан ылаат өрүһүспүттүү ииҥҥэ буору куппутунан барда. Иин буора томтойбутун кэннэ биирдэ өлөрдүү сылайбытын өйдөөтө. Төбөтүн умса туттан атын аа-дьуо хаамтаран дьиэтигэр төннөн истэ. Эмискэ ата ходьороҥноот туора ойдо. Кулуба ыҥырыыттан суулла сыста. Суол кытыытыгар чөҥөчөккө арбайбыт маҥан баттахтаах алтан бөстүөҥҥэ майгылыыр харахтаах эмээхсин олорор эбит. Бай, Ордьонумаан ойуун эмээхсинэ, кулубаны өһүөннээхтик дьиэгэнэччи көрбөхтөөтө: «Кулуба тойон, эн атаһыҥ Ордьонумаан ойуун өлөн да баран барытын билэ-көрө сытар, эйиэхэ илдьиттиир, уолун уот буолан сиэтим, аны бэйэтин харааччы иирдиэм, уола үөр буолан илэ хаама сылдьыа, онтон иирэн кулуба тойон хараҥа ампаарга хаайылла сытан, дьэбиннээх сыабын кылыгырата-кылыгырата ыт курдук кирэр буолуо, сотору оннук кэби кэбилэнэн өлүө, онон өлүнньүк таҥаһын бэлэмнэннин диэтэ. Эмээхсин кэлэрийбит тайаҕынан тураҥнаах сири тоҥсуйа-тоҥсуйа кыыкыначчы күллэ. Тойон киһи атын быһа кымньыылаата, хаһан да маннык атаҕастамматах ата тула холоруктаата, иннин диэки түһүнэн кэбистэ. Иччитэ дьиэтигэр барыан баҕарбата, быраабатын диэки айаннаата. Умнаһыт бурдугун тыал көтүтэр диэбиккэ дылы, дыбдык эрэйдээх күөл кытыытыгар куура уурбут уонтан тахса ардьалаах туутун икки кыл илимин уот сиэн кэбистэ. Ону минньиһэргэппит курдук лабаас үөһэ уһун сайын устата муспут барчаларын, соболорун тылларын тугу да ордорбокко мэҥиэһиннэ. Лабаас атахтарын төҥүргэстэрэ эрэ чороһон хааллылар. Арай сир кырыһынан бүрүллүбүт холомолорун сиэбэтэ. Оҕонньордоох эмээхсин тыынан эбэлэрин үөһүгэр куотан биэрэн тыыннаах ортулар. Кинилэри бачча сыл устатыгар ииппит балыктыыр тэриллэрэ умайбытыттан, тыыннаах хаалбыттарыттан кэмсиннилэр. Хайа уонна дьылы туоруурга бэлэмнээбит хаһаастара Хаппыт балык хаһаастаах дьон быһыытынан санаалара бөҕөх этэ, иитимньилэрэ эһиннэҕэ ити, быйыл кыһын хоргуйан өлөр эрэйдээхтэр буоллахтара. Лабаастарын төҥүргэстэрин аттыгар сөһүргэстээн олороннор иккиэн күрүлэччи ытастылар. Дыбдык абаккатыгар хоруунан сирэйин биһиннэ, быллай сордоох сылаас күлү ытыһынан таптайа-таптайа иэйдэ-туойда. Чыычаахпыт эргилиннэҕинэ ардьатааҕар, илимнээҕэр буолуох муҥханы да оҥостунуо диэннэр уоскуйдулар. Уоту умуруораары тардыллыбыт дьоннортон сорохторо кинилэр холомолоругар хонон, хараргыы сылдьан собо сиэн абыранан ааспыттара. Оҕонньор ууга сыппыт икки туута эрэ хаалбыт этэ. Уот дьоно бу алдьархайга барытыгар кулуба тойону буруйдаан кэпсэппиттэрэ. Дыбдык оҕонньор бу үлүгэрдээх өрт уотун кулуба тойон ыыппытын курдук быһаччы өйдөөбүтэ. Кулуба быраабатыгар саҥардыы кэлэн олордоҕуна таһырдьаттан манна өтөр быкпатах Дыбдык оҕонньор киирэн кэллэ. Соболор кулубалара, күөнэхтэр кинээстэрэ, мундулар чаччыыналара бэйэтинэн тиийэн кэллэ, үөһээ-аллараа буолуҥ, суруксут кинини элэктии көрүстэ, бэйэтин тылыттан бэйэтэ күлэн алларастаата, аҥыр киэнин уһун атахтарын өрүтэ тэбиэлээтэ. Кулуба Дыбдыгы өрө таҥнары көрө-көрө сүөдэҥэйдийдэ. Дыбдык сордоох хайа бу тоҕо бу кэпсээниҥ? Кэпсээн кэмэ суох, үрдүк хололоох кулуба тойонум, эн өт уотун ыытаҥҥын кыра-хара дьоҥҥун абыраатыҥ, баай киһини миигин ордук байыттыҥ, махтанан бу кэһиибин аҕаллым, кулуба сэрсээлээх остуолугар дыбдык хоруулаах күлү сыалыһар тириитэ халаабыстан томточчу сүөкээтэ. Хоско им-дьим буолла. Бу хара баранаа киирбит боротокуол оҥоруохха, суруксут тыллаах дьахтардыы чаҥкынаата. Суруксут тохтоо, ол эмиэ туохпут иттэтэй? Маҥан маҥай аллааҕы кытта үҥсэ-харса сылдьар саата-суута да бэрт. Бу тугун күлүн сүөкээтин дьиккээр. Ити мин уон ардьам, хас да туум, икки кыл илимим күллэрэ. Ночооккун төлүүбүн, кулума биэс харчылаах дьэс манньыаты остуолга лас гыннара уурда, дыбдык таһырдьаны былдьаста. Кулуба ытар, ытырдан тоҕо барда, сэҥсээлэҕэ түһэн атахтарынан күөх иһин имэринэ олорор сахсырҕа соһуйан өрө көттө. Тиэргэн ортотугар суруксут Дыбдыгы ситтэ: «Тойонуҥ биэрбит манньыатын тоҕо ылбаккын?» Дыбдык дьэс манньыаты ылан кэтит ытыһын түгэҕэр ууран одууласта, онтон манньыкка силлээт сиргэ бырахта, хайыһан да көрбөккө дьөгдьөрүйэ турда. Саас харалдьык устун хаама сылдьар субан туруйаҕа майгылыы Сиидэркэ суруксут нөрүс гынаат, дьэс манньыаты сиртэн ылла, ыстаанын буутугар соппохтоото уонна ымах гынаат сиэбигэр уктан кэбистэ. Онус Кулуба уола Иирээки Хабырыыс ампаарга умайан баран үөр буолбут диэн ынырык сэһэн улууһу тилийэ көттө. Хабырыыс аатын истээт өмүрэхтэр өмүрэн ылаллар ыһыллаллар. Иирээки Хабырыыс илэ сылдьар диибин даҕаны, үөр буолбут Хабырыыс хара хоруонан көрөн турар диибин даҕаны. Хабырыыс аатын ааттаан хас да мэнэрик мэнэрийдэ. Аҕам миигин бу айылаах оҥордо, эбиитин киһилии көмпөтө, ол иһин илэ сылдьабын, уокка умайан өлбөтөҕүм буоллар, аҕыс улууска аатырар улуу суруксут буолуом этэ. Ол төлкөм туолбатах абатыгар аҕабын халлаан архыыбытын архыыбатын тойонугар Айыы Дьурантай тойоҥҥо үҥсүөм диэн мэнэриктэринэн Хабырыыс үөрэ этиттэрин этиттэрэр идэлэннэ. Тойон киһи соҕотох уола үөр абааһыта буолбутун кырдьыктанна, үрүҥ дьиэтин хатаан баран хамначчыттарын хара дьиэтигэр көстө. Уола күнүстэри илэ киирэн таптыыр кинигэлэрин көтөҕөн тахсыбытын кини ордук дьиибэргиир. Ылдьаананы хаста да андаҕатта. Кыыс ытыы-ытыы хабырыыһы илэ көрбүтүн бигэргэттэ. Суостаах андаҕартан куттаммакка тоҕо сымыйалыай. Уолун ааттаһан көрдөөн көрдөһөн кэрэх ыйаттарыан чугаһынан улуу ойуун суох, итинник амырыын абааһыны кыра ойууттар үөлэттэр кыайан үтэйбэттэрэ чахчы. Онуоха эбии бу от үлэтин кэмигэр соло да суох, дьоннор оттоон абыранаары үрэх баһа сирдэргэ таҕыстылар. Алаастар отторун кырыыстаах аһыыката кубарыччы халаата, үөр буолбут киһи иинигэр тэтиҥ тоһоҕону саайаллар диэн кырдьаҕастар сэһэргээччилэр. Хабырыыс сордоох иинигэр ким эрэ тэтиҥ тоһоҕону батара аста. Өрт уота киэҥ сиринэн тайаата, бүтүн улууһу аймаары гынна. Кулуба уоту умуруорга хас да нэһилиэк дьонун тардарга күһэлиннэ. Кураан, аһыыка, өссө эбиитин туохха эрэ тэбэрдии өрт уота. Дьон киҥэ-наара холунна, харса-хабыра суох хара чөөчөөн тойон киһини утары көрөн туран добдугураата: «Кулуба тойон, эн улуу ойууну атаҕастаабыт айыыҥ-хараҥ биһиги дьадаҥылар үрдүбүтүгэр саалынна. Бу сэттээх кураан кэпсэллээх аһыка үөрэ иччилээх өрт уота мээнэҕэ биһигини буулаабатылар, барытын төрдүн тэрийбит эн бааргын. Кулуба бардам муҥутаан уруккута эбитэ буоллар хара чөөчүнү сирэйин эттиэтэ, оттон билигин тугу да булан эппэтэ, хата, уола Хабырыыс үөр буолбутунан үөхпэтэҕэр махтана санаата. Кыра дьон тойонтон чаҕыйбат буолан иһэллэр, судаарыскайдар этэллэрин курдук үйэ уларыйаары гыннаҕа дуу Нэһилиэк дьоно үс хонукка хоруу хорон, утары уот ыытан өрт уотун бохсо сатаан бараннар аккаастаннылар. Ыаллыы нэһилиэктэр көмөлөһө кэлбэтилэр, бэйэлэрэ ыыппыт уоттарын бэйэлэрэ умуруордуннар, тыын тыыҥҥа харбас, биһиги онто да суох сут дьыл кыһарыйаары көхсүбүт кыараһан санаабыт кылгаан олоробут диэн илдьи тыыттылар. Айаҕалыы сатаан сымалаахтар сэмээр Ордьумаан ойуунтан көрдөһөргө ааттаһарга сүбэлэстилэр. Кыһалҕа муҥ кыһарыйдаҕына өлөр хаалар күҥҥүт адаҕайдаҕына мин хаан урууларым уҥуохпун миинэн олорон үс салаалаах кыһыл талаҕы эриэннии кыһан баран уҥуохпун таһыйа-таһыйа көрдөһөөрүҥ диэн өлөрүгэр кэриэһин эппитэ эбээт ол улуу дьаалы. Ким да ааттаах ойуун Амырыын чардаатыгар барыан баҕарбата, дьон үүйэ-хаайа тутаннар уруута тээллэриис барарга күһэлиннэ. Кинини харса суох хара чөөчөөн арыаллыырга сөбүлэстэ. Үс салаалаах кыһыл талаҕы эриэннии кыстынан, ох курдук оҥостунан кырдьаҕастара көмүллүбүт тумулугар бардылар. Санаатын күүһүрдүнээри тээллэриис суолу быһа кылаат көрдүүр албастарын туһунан кэпсээтэ. Ханна этитиилээх былыргы кылааттар сыталларын тарбаҕынан чуо аахта. Кылаат буллахпына доҕорбор эйиэхэ ааттаах сүүрүк аты бэлэхтиэм этэ. Тээллэриис бэлэхтээбит ата диэн дьоҥҥо барытыгар сэһэн оҥостуоҥ этэ. Ээх диэ, аргыһын сэмээр өттүккэ астаан нарааҥҥыта атыны ыһаны иһэн соһуйан ходьох гынаат туора ойдо. Кыыһыран тээллэрииһи түөскэ тэптэ. Кэптэ. Тээллэриис ытаары гыммыттыы алын уоһун тэллэттэ. Дьэ киһи бөҕөлөөххүн, эйиэхэ үчүгэй аһынаан ат бэлэхтиэх буолбуппар махтаныахпын билбэккэ. Хааһын тухары кылаат көрдүгүн да абыраммытын да, абыраабытын да холоон, кылаат оннугар өтөр бэйэҥ буорга кистэнэр инигин. Ээхтиирий? Тээллэриис кырдьыгын этиттэрин тылыттан матта. Уостаах уодаллаах тумуһах көһүннэ. Ойуун уҥуоҕун уот сиэбэт дииллэрэ. Хайаабыт эбит Бай, кырдьаҕаспыт уҥуоҕа туох да буолбакка турар. Ол иһин хайыай, иккиэн бэккиһэн төбөлөрүн быһа илгиһиннилэр. Ордьонумаан ойуун уҥуоҕа үрдүк сиргэ турар, атыгар биир да мас суох, тумуһах отун аһыыкка килэриччи сиэн хара буорунан көрдөрбүт. Онон уот да буоллар хара буору хайдах сиэй. Ол түмүгэр ойуун уҥуоҕуттан толлубуттуу Уот икки өттүнэн арыылаан ааспыт. Кырдьаҕас чардаата тумуһах үөһэ багдайан турарын көрөөт, тээллэриис иһин таарымтата киирбит аатыран өкөччү туттаат айа-дьойо бөҕөнү түһэрдэ. «Айыккабын да өлөөрү гынным, дьиэбэр төнүннэхпинэ сатаныыһы. Ээх диэ, ээх диэбэппин, хара түөкүн куттана албытыйа турбуккун» хара чөөчөөн тээллэрииһи саҕатыттан харбаата, тээллэриис хараҕын быһа симээт оҕолуу сарылаата. Улуу ойуун уҥуоҕум аттыгар ыт тутан эрэр куобаҕын курдук сарылаан көр эрэ, балачча саҕатыттан илгиэлээмэхтээн баран чөөчөөн киһитин ытан кэбистэ. Тээллэриис ыстааны өрө тардынаат, дьиэтин диэки буутубустарынан тэбиннэ. Хара чөөчөөн тээллэрииһи нэһиилэ иһитэн, кырдьаҕас уҥуоҕун диэки харытыттан хосто. Иккиэн ааттаспыт-көрдөспүт дьоннордуу төбөлөрүн ньахатан, тумул сыын дабайдылар. Тээллэриис өтөр-өтөр кэннин хайыһан көрөр, төттөрү тэбинэн хаалыан баҕарар быһыылаах, хара чөөчөөн киниэхэ хотуругун көрдөрбүтүгэр өссө ньыхайды, сэҥийэтэ инньэйдэ, сап-салыбырас буолла. Чэ, кырдьаҕаска хаан уруута бэйэн үҥэн-сүктэн көрөөр, хара чөөчөөн тээллэрискэ эриэн талаҕы уунна, тээллэриис ону көрбөтөҕө буолла уонна кэлэҕэйдии-кэлэҕэйдии ыйытта: «Кы-кы-кы-кырдьаҕас төтөтөөбөтүн уҥуоҕа төкүнүйэн киирэн көлүччэҕэ уулуур дииллэрэ кырдьык буолуо дуо? Кырдьык буолумна Бу кэмҥэ Ордьонумаан ойуун эмээхсинэ оҕонньорун күн уотуттан итийбит чардаатын кууһан баран быардыы түһэн сыппыта уонна мэнэрийэ былаан энэлийбитэ. Аанайым-туонайым күтүр өстөөх бүдүүлүүр хараҕыҥ сабыллан сигэйэр кулгааҕым бүөлэнэн ийэ буор түгэҕэр сытыйан-ымыйан сыттаҕыҥ, тоҕо дохсуннардаҕы, тоҕо сүөкээн бу курулас кураантан сатаатар бэйэҥ ходуһаҕын быыһаабаккын, тоҕо кыр өстөөххүн тойон киһини сур бөр буолан ирдээн тиҥсирийэн ситэн сиэбэккин. Ити дьулааннаах часкыйыны истэ-истэ куурбут куочайга барыара ыйаммыт кэрэх сүөһүтүн сөрүөччү хаппыт тириитэ хааны иһиэн баҕарбыт өксөкү кыыллыы даллаҥнаан ыларга дылы гынна. Эмээхсин арбайбыт баттахтаах төбөтүн оргууй өндөттө, үс салаалаах тиит аллараа мутугар быарыгыттан ыйаммыт дүҥүрү көрдө. Бу тииккэ борук ойуун диэн кыра ойуун сэмээр кэлэн бэйэтин дүҥүрүн ыйаабыта. Ордьунумаан ойуунтан хомуһунун бу дүҥүргэ иҥэрэригэр ааттаспыта-көрдөспүтэ. Эмээхсин дүҥүрү сулбу тардан ылаат куура хаппыт илиитинэн эккирии-эккирии охсуолаата, күн уотугар үчүгэйдик хаппыт дүҥүр дорҕоонноохтук ньиргийбэхтээтэ. Тээллэрис чанчыгын көлөһүнэ икки иэдэһинэн субуруй да хобуруй буолла. Бу оччоххайы, кырдьаҕастара чардааттаах уҥуоҕун иннигэр илэ бэйэтинэн дүҥүрүн охсон ньиргитэ-ньиргитэ эккирээн эрэ буолбаат, мантан маҥан баттаҕа өрт уотун төлөнүн курдук өрүтэ ыһыллар. Тээллэрис талаҕын төлө ыһыктаат, сыыр аннын диэки буута быстарынан ыстанна, хара чөөчөөн хараҕын өҥүргэһинин көрөөт, кини кэнниттэн ойдо. Харсыныгар биир ынырык сээн үөскээтэ. Харса суох хара чөөчөөн тээллэриистиин улуу ойуун уҥуоҕар көрдөһө ааттааһа барбыттар. Кырдьаҕастара уҥуоҕун аттыгар илэ кыыран дьигиһитэ турар үһү. Эккирээтэҕин аайы төбөтүттэн күөх төлөн өрүтэ ыһыллар үһү. Хара чөөчөөн хорсун муҥутаан куттаммакка сиргэ иһиллээбит. Кырдьаҕастара өһүргэнэн холорук буолан ньирилээн кэлэн иккиэннэрин хаппыт сэбирдэхтии көтөҕөн ылан сыыр аннынааҕы көлүйэҕэ олордуталаан кэбиспит. Тээллэри сэмискэ иһинэн ыалдьыбыт өлүөх киһи кырдьаҕас Хаан уруута буолан ордубут, хара чөөчөөн кэлэҕэйдиир идэлэммит. Тээллэриис кырдьык иһинэн ыалдьыбыта аатыран хас да хонук сытан турда. Ким билэр доҕоор диэн киһилии хас да көстөөх сиргэ ыһыытыыр үрэх баһыгар оттуу тахсарга сүбэлэстилэр, бэйэлэрин ходуһаларын кирийбиттэриттэн туһа тахсыа суох. Кыдамалары, атырдьахтарын ылаары ходуһаларыгар бүгүн иккиэн аргыстаһан киирдилэр. Ити кулуба уола үөр буолбут дииллэр даҕаны ким билэр доҕоор, атаһа Тээллэрис диэки хаанньах гынаат киһитэ хоҥсуолаата. Бу нэһилиэккэ икки хоҥсуо киһи баар, Мотоос кинээс уонна кини. Миигин элэк оҥостон үтүктээн дуон сыа-хаар диэн кинээһэ биирдэ күрэх муҥхатыгар нырыыннан түнэлээри ыксаппыттаах, онтон таҥара хоҥсуо гынан аҕайбытын билэн баран киниэхэ уруулгурдуу уруургуурдуу сыһыаннаһар буолбут. Хабырыыс сордоох үөр буолбутун баҕас туох да мэлдьэҕэ суох ээх тиһэ илэ сылдьарын киһи үксэ көрбүт суола. Ким билэр доҕор, кулуба уолун олус таптыыр этэ, күнэтэн баран ампаары умаппыт буоллаҕына да көҥүлэ, эбэтэр манна ханна эрэ саһыарбыта буолуо. Хабырыыс эмиэ бэйэтинэн сылдьарын биһиги акаарылар үөр диэн куттанарбыт буолаарай? Бээ-бээ өйбүн-төйбүн булла. Баҕар кырдьык, ээ суох оннук буолбат. Хабырыыс уҥуоҕун кырамтатын илэ харахпынан көрбүтүм, бэйэм тиэйэн аҕалбытым. Мин билэн доҕор, сүөһү да уҥуоҕа ини. Мин сүөһү уҥуоҕун киһи уҥуоҕуттан араарбат үһүбүн да. Ким билэн доҕоор, кулуба ол уолун күнүн оччоҕо тоҕо тимир сундуукка көмөрүй? Тимир сундуугу төргүүлэнэн баран уолун иинэ хаһыллыбыт томторун дабайтан эрэрин мин уолум көрбүт этэ. Мин билэрбин үтүө айылаахтар Мокуонньугу хотуоптаан, хоруоптаан көрөн көмөөччүлэр дии. Тээллэриис тоҕо эрэ хараҕа уоттана түстэ, тугу эрэ этээри тэллэҕэр уоһа илибирээн иһэн тохтоото, иннилэригэр тумул кэтэҕэр ким эрэ сарылыыр үөхсэр саҥата кутааланна: «Бай, Ордьонумаан кырдьаҕас эмээхсинэ суруксуттуун эмиэ охсуһан эрэллэр, көртөн матымыах баран саһан көрүөх ээх диэ. Ким билэр доҕор, ол кырдьаҕаспыт эмээхсинэ биһиги уоран көрөрбүтүн көрдөҕүнэ оҕонньорун абааһыта Тээллэри саллан кэтэҕин тарбанна. Ол эрээри көрү-көрүөх баҕа тулуппата, куска үөмэр сааһыттардыы дьөгдьөрүстүлэр, суон тиит кэтэҕэр саһан турдулар. Суруксуту ойуун эмээхсинэ кыраабылынан кулуур. Буор маҥалай тулаайах эмээхсин сиригэр иҥсэр эҥин быыспын эмиэ уларыппыккын. Суруксут ыкка боотурҕаабыт туруйалыы дьохсоччу туттубут кыраабылтан харыстанан даллаҥныыр. Хатана эмээхсинэ кулуба уолун курдук иирээри гыммыккын дуу, быыһыҥ оннугар турар дии. Икки харахха хараххар хара буору томточчу симилиннин. Бүтүн былас кэриҥин иһирдьэ киллэрэн биэрбиккин буолбат дуо? Эн хараҕыҥ куһаҕанын ким билбэтий? Сирбин уоруон кэриэтэ мин одурууннаах харахпын апчырый. Эн саһараһытыйбыт хараххар ытта ымсыырбат ини, сааппат сирэйгин куһаҕан сыалдьабынан, эмээхсин сарыы сыалдьатын уһула баттаан эрдэҕинэ суруксута эрдэтинэ кэннинэн чинэрийдэ, суос бэринэн ордоотоото: «Бу ыт эмээххинэ ыттыйда пахай, сыта куһаҕанын» Оҕонньор тыыннааҕа буоллар маннык атаҕастыаҥ суох этэ, бэйэ билигин да истэ-билэ сытара буолуо, өтөр иирээки хабырыыс кэбин кэбилэниэҥ эмээхсин сыалдьатынан далбаатаата. Эмээхсиэн уурай-уурай, кэбис, кырдьаҕаһа мин билигин да ытыктыыбын, быыс бэйэтэ сыҕарыйбыт, көннөрөн биэриллиэ буоллаҕа дии. Көрө-көрө күлсэн ыгысса сытар атастыылар кырдьаҕас аатын истээт төттөрү дьөгдьөрүстүлэр. Тээллэри сол күнү быһа айаҕар ас киирбэтэ. Үрэх баһыгар тахсарыгар тэрилин тэринэрэ элбэх да тугу да сатаан тэриммэтэ. Бэл оҕуһун сыарҕатын бурҕалдьытын быата быстыбытын аанньа быаламмата. Бурҕалдьыта туой илиититтэн төлө түһэ турар. Өйүттэн кырыыстаах тимир сундуук төрүт тарахсыбат. Тимир сундуук. Тимир сундуукка баай дьон көмүстэрин угар сурахтаахтара. Кулуба улахан улаҕалаах өйдөөх киһи олоҕор табыллыбакка доруобуйатын чинчитэ куһаҕан дииллэр. Сотору өлөрүн билэн көмүһүн кистээбитэ буолаарай, тимир сундукка уолун күнүн хаалаабатаҕа биллэр. Күүттэххэ күн уһуну сөрүү, сүрүүн, күн урут саҕах диэки санньыйбытынан барар бэйэтэ бүгүн ким эрэ кинини халлаан оройугар көстүбэт тимир сыабынан хам кэлгийбитин кэриэтэ тэйгэллэн турдаҕа үһү. Хомнуо хойут кэмниэ кэнэҕэс кини да бэйэлээх буоллар дьэ санньыйда. Тээллириис боруор түһэрин күүтэн тиэргэнигэр таҕыс да таҕыс буолла. Бу олорор сиргэр кутургуйа таҕыста дуу? Кылыыгын кыаммат буоллуҥ дуу, ойоҕо Ордьоох Кэтириис мөҥөн ордьоҕор тииһэ көстө-көстө иһиттэ. Тээллэриис уруккута эбитэ буоллар иилэ хабан ылан этиһиэх этэ, бүгүн киэһэ муударайдык тулуйда, этистэҕинэ ойоҕо түүнү быһа айаҕа хам буолбата биллэр. Чугаһынан киниэхэ тиийэр тыллаах дьахтар суоҕа чахчы. Баччааҥҥа диэри кылаат көрдүүр-көрдүүр да дьэс олгуйтан уратыны тугу да була илигин эмиэ хайаан да ахтан бэлэһэ кытарыа эбээт. Кини дьоло суоҕуттан байа иликтэрин этиэ уонна ытаан барыа. Бэйэ тохтоо, таҥара көмөлөстөҕүнэ сарсыарда халыҥ кылааты хостоон аҕалыам. Хотун бэйэлээх иннигэр кыһыл көмүс бөҕөнү килэччи кутан кэбистэхпинэ миигин мөҥө оонньообуккун көрүллүө. Хайа муҥун хараҕыҥ дьэ туолар ини. Эн миигин хомуруйан тахсар этиҥ. Онтуҥ бу баар, тээллэриис көмүс манньыаттар диэки ыйан кэбиһиэ уонна өттүк баттаныа, чыырт гына силлээн унаарытыа. Дьэ үчүгэй да буолуох этэ, ээх диэ, тээллэри ситэ санаатыттан күлэн сыһыгыраата. Мин тииспин көрө-көрө быаргын тыытаҕын дуо? Эмээхсинэ уллара олорор хаппыт олооччутунан көхсүгэ мииннэрдээтэ. Тээллэрис итинини да тулуйда. Бу сордоо бүгүн хайдах буолбутай? Ордьоох Кэтириис эрин сирэйин дьиктиргээбиттии кэлиэр-малаар көрдө, этиһэн саатыы сылтах көстүбэтэҕиттэн хомойбуттуу сапсыйан кэбиһээт, улларан бүппүт олооччутун уллугун ытырбытынан барда. Мундуларын сыа сэбэрдик сиэн утуйбуттарын кэннэ тээллэриис тыаһа-ууһа суох таҥнан балаҕаныттан үөмэн таҕыста. Эр санаа киллэринээри от үлэтэ үмүрүйдэҕинэ иһиэм диэн хоспоххо кистии сылдьыбыт иһит аҥара арыгытын хоонньугар угунна, тимир күрдьэҕин сүгээт, санаатын хатаабыт сирин хоту харбыаласта. Тойон киһи аймахтара көмүллэ сытар томтордорун тэллэҕэр кэлэн саараҥнаан турбахтаата. Эрдэтинэ төннүөххэ дуу, аны Хабырыыс чахчы үөр буолбута буолаарай, иинин хаһа турдахха харабыттан харбаары, дьулаан суол. Санаатын бөҕөхсүтэн бытыылкалаах арыгытыттан хантатта, чочумча буолаат төбөтө эргийбэхтээн барда. Тимир сундук, дьэ кыһыылаах тимир сундук, буор түгэр сыттаҕа, балачча хастыҥ да Арай дьолго ыыбыччара кыһыл көмүс симиллибит буоллун, синэ биир. Көмүскэ ымсыырыа абааһыттан да куттанардааҕар күүстээх эбит. Онуоха эбии испит арыгыта кинини харса суох оҥордоҕо. Иттэттэн бары куттанан, оннооҕор буолуох абааһылаах эргэ өтөхтөрү түүн күнүс чүүччэйдэни татат, Хабырыыс иннин үрдүгэр ити туох кубарыйан турар, «Эй, тэтиҥ тоһоҕото, ити аата дэриэтинньиги тэтиҥ тоһоҕонон ийэ буорга хараҕалаатахтара, тугун ынырыгай, тыас хомунуохха дуу, кыһыл көмүс кылаат адьас атаҕын анныгар баара-суоҕа биир арсыын дириҥҥэ сытар эбээт, таах буорга сытара аньыыта да бэрт, буоллар буоллун» Тээллэриис тэтиҥ тоһоҕону туура тардаат киэр илиттэ, ытыһыгар силлээт сымнаҕас буорга тимир күрдьэҕин батары биэрдэ. Күөс бастыҥа хаһан баран сынньанна, ким эрэ үөмэн кэлэн саҕатыттан харбыах айылаах им-дьим, кулуба сайылыгар ыт улуйар, баҕайы иччитэ өлүөн түүрдээҕэ дуу, һуу, бутугуй, сибээт-сибээт пахай, түлүрбэх, абааһы күтэрэ абааһы курдук, төбөтүгэр түһэ сыста, куттаатаҕа үһүрүн. Оттон кылаат чугас, бэрт чугас. Салгыы хаһыахха, түһэн биэриэххэ. Ноо, дьэ кэллэ. Тимир күрдьэх тимиргэ охсулунна, тээллэриис аҕалыы-аҕалыы дьоҕус тимир сундугу иин дьайыҥар уурда. Кылаат киниэнэ. Тиэтэйэ саарыйа ииҥҥэ буору төттөрү кутта, суолун-ииһин оборунна, оһоруннаҕа ити. Хор өйдөөх киһи барытын өйдөөхтүк оҥорор буоллаҕа, дьэ бүттэ. Бай дьаабал сундууга ыарахан эбит ээ. Кыһыл көмүстээҕэ дьэҥкэ, бу абааһы тимир күрдьэҕэ дөлүһүөн угар, угар кистээн кэбиһиэххэ, хойут сэмээр кэлэн ылыллыа. Дьэ билигин бэйи ойуурга тахсан ким да суох сиригэр, тээллэриис ойуур иһигэр былыр уот сиэбит көрдүгэниттэн үөскээбит маар кытыытыгар сундугун санныттан түһэрдэ, бу дьолу, ыстаал хомуокка күлүүс тыла батары анньылла сылдьар, барыта табыллан иһэр. Күлүүс тылын эрийэ баттаата. Сундуук хаппаҕын тута арайбыта маҥнай ытыһынан имэрийбэхтээтэ: «Оо, олоҕун устата көрдөөбүт кылаатын дьэ булардаах эбит ээ, сибилигин кыһыл көмүс манньыаттар киниэхэ үөннээхтик имнэниэхтэрэ. Маҥнай хайаан да ааттаах аты атыылаһыа, уу дьоруонун ойутуо, соруйан кулуба дьиэтин түннүгүн аннынан ааһыа, кини көмүс ураанньыгар тиийэр ат бу улууска суоҕун курдук кэпсэнэр. Дьэ бэйиккэй, киэбирбэтин Дьэ өссө тугу атыылаһыай? Бээ-бээ, ээ арба сынтараалка сааны. Бэйэтин бөстүөнүй туурка аһата эргэрбитэ бэрт, маһа алдьанан хас да сиринэн ньаалбаан үтүү үүйүүлээх, онто ытаһалаах, ол ытаһата түһэн хаалан сордуур. Онуоха эбии Иһэ дьэбиннирэн хотон халҕанын биэс уонча хаамыыттан булларбат. Былырыын саас хоҥор хаас үөрүгэр оҕуһунан омурҕан устата үөмтэрэн киирэн, отучча хаамыылаах сиртэн уончаны холбоон баран, хаста да эпчиэскэлэтэн ытан хабылыннарбыта да, биир да охтубатаҕа. Кэлэйэн кыһыйан тууркатын өрө көтө түһээт, дулҕаҕа сырбаппыта, ньаалбаан үүйүүлээх маһа ыһылла түспүтэ, отто тимирэ төбөтүгэр тэйэн сии сыспыта. Онтон бэттэх саалана илик. Хаарыаннаах сааны сиэбитин иһин сааһыттар кус өлөрбүт сурахтарын иһиттэ да ойоҕо мөҥөн сорун сордуур, саа өҕүллүбүт тимиринэн сирэйин кэриэтиир. Тээллэрий сундуук хаппаҕын сэрэниин-сэрэнэн сэгэттэ, онтон эмискэ арыйа баттаата. Ол иһин даа, сыыһыах бэйэлээх буолуо дуо, кыһыл көмүс сүрэх сайыҥҥы түүн боруогар кылабачыйа сытта. Айыы таҥараҕа барҕа махтал тээллэрии сүүрүүтүттэн итирбит курдук буолла, ууламмыт хараҕынан халлааны хантайан одууласта ханна эрэ чипчиҥнэс сулустар уҥуордарыгар баар амарах таҥараҕа истиҥник махтанан тоҥхоҥноото. Кыһыл көмүс сүрэҕи уҥуоҕа хамсыы-хамсыы моонньугар иилиннэ. Аҕабыт да ымсыырыыһы, тыый, бу туох күлэй, кулуба ньуол баарын көр, Көмүһүн үрдүгэр соруйан күлүк уттаҕа, тээллэрииһи албынныырын холоон ини, тээллэриис кылаат кистиир бары албаһы бэркэ билэр, биэс тарбаҕын курдук билээр, харытын ньыппарынаат, уҥа илиитин тоҥолоҕор диэри күлгэ батары биэрдэ, түөрэ олуйда, көмүс манньыат бөҕөнү кылбачытан баһан таһаарар ини, һуу, бу тугуй, бачах, Киһи ойоҕоһун уҥуоҕа, сибээт-сибээт, тээллэри сундуук хаппаҕын лип гынан апта, тыаһыттан соһуйан чинэх гынна, көлөһүнүн соттоору сирэйин барытын күлүнэн биһиннэ, таныытыгар күл киирэн ытырдан тоҕо барда, чугас тыаҕа ким эрэ ытырдарга дылы гынна, куйахата күүрдэ, сүүрэн хаалыан баҕарда, ол эрээри сундуугу хайаан да кистээтэҕинэ сатанар, ханна? Маар чүөмпэтигэр тимирдиэххэ, тээллэриис ыстаанын уһулла. Маныаха диэри чэпчэки баайдык сүгэн кэлбит сундуугун нэһиилэ көтөҕөн, хара ууга курданарыгар диэри кэһэн киирдэ. Ыччыы-ычча! Сундуук тимирбит чүөмпэтин түгэҕиттэн дьэҥкир таммахтар кылабачыһан таҕыстылар. Тээллэриһи элэктиирдии имнэммэхтээн ыллылар. Тээллэрис хомолтотуттан арыгытын тобоҕун хантатан кэбистэ. Иккис, уон биирис Хабырыыстаах Хобороос Огдооччуйа эмээхсиҥҥэ кыстыырга кэпсэппиттэрэ. Бу былдьаһыктаах кэмнэргэ таах олоруохтара дуо, тайҕа оҕонньору кытта ким да сылдьыбат түбэтигэр Очоҕос диэн от үрэх төбөтүгэр оттууллар, хатырыгынан отуу туттубуттара. Хабырыыс тайҕа оҕонньордуун маҥнай от охсон көрбүтэ, үйэтигэр хотууру туппатах киһи сылайара дөбөҥө бэрт, онуоха эбии суола-ииһэ куһаҕана сүрдээх, ол иһин Хобороостуун мунньууга сылдьар. Оҕонньордоро көрдөххө олус бытааннык охсор да үөтэлэтэр, киэҥ баҕайытык далайан хара буоруттан күттэрэр. Үрэх ото төһө да соппонун иһин син үүммэхтээбит, үксэ дулҕа сиэлэ. Тайҕа оҕонньор биир дьиктилээх. Эргэ тууйаһы бэйэтиттэн төрүт араарбакка илдьэ сылдьар. Түүн утуйарыгар төбөтүн аттыгар туруорар, от охсоругар илдьэ киирэр. Туох күндү тууйаһа эбитэ буолла? Хабырыыс биирдэ оҕонньор утуйа сыттаҕына тууйас хаппаҕын арыйан көрдө. Тууйаһы толору көннөрү хара буор симиллибит. Оҕонньор туох эрэ дириҥ кутурҕаннаах быһыылаах. Куруук санаарҕаабыт дьүһүннээх. Хабырыыс киниттэн ол киэһэ бэйэтин олоҕун туһунан кэпсииригэр көрдөстө. Оҕонньор кэпсээни Хобороостоох Хабырыыһы Оҕонньор кэпсээнэ Хобороостоох Хабырыыһы олус долгутта. Кини атын улуус түҥкэтэх нэһилиэгэр төрөөбүт. Сүүрбэччэтигэр диэри нэһилиэк кинээһигэр Тоһуукааҥҥа сылгыһытынан сылдьыбыт. Икки хараҕа суох дьүүкээрбит ийэлээҕэ үһү. Ол кэмҥэ суостаах-уодаллаах буоспа ыарыыта турбута. Нэһилиэк үгүс ыаллара сылбах курдук охтубуттара. Аҕа ууһунан, ийэ ууһунан эстэр кутталга тиийбиттэрэ. Бу амырыын ыарыыттан саһан ыаллар бары онно-манна быданан түҥ тыа быыһыгар кыра балаҕан туталаабыттара. Атын дьон дорҕоотторо кэргэннэрин илдьэ тус хоту түһүтэлээбиттэрэ. Ыаллар бары ыттарын өлөртөөбүттэрэ, мастарын дьиэҕэ киллэрэн мастаналлара, таһырдьа сибигинэһэн эрэ кэпсэтэллэрэ, отторун мастарын түүн сэмээр тиэнэллэрэ, ынаҕы хотонтон таһаарбаттара. Иэдээн буоспа иччитэ эбэ истиэ диэн сипсиһэллэрэ. Буоспаттан куттанан кинини эбэ диэн ааттыыллара. Кини хара таҥастаах нуучча дьахтара, күнүс үрдүк томторго ыттан туран уолбут тыаһы сэргэхтик иһиллиир, киһи саҥатын, ыт үрэрин ынах маҥырыырын иһиттэ да онно барар. Оччоҕо ол ыал аҕыйах хонугунан эстэр. Ыалдьыбыттаах ыал түннүктэрин Тириинэн саба бүрүйэллэр, уоттарын дьиэҕэ оттубаттар. Эбэҕэ ыалдьыбыт эрэйдээх сырдыгы эбэтэр кыһылы көрдө да тута таҥаралыыр. Эбэни алыкылаары саататаары остуолга холуода хаартыны, хокуукканы уураллара, иһит арыгыны туруораллара. Онон саатаатаҕына эбэ санаата манньыйыан сөп. Ыалдьыбыттаах ыалга ким да быкпат, дьиэлэрин ырааҕынан тумнан ааһаллар. Ол иһин дьоннор дьиэлэриттэн тэйиччи суолу туора кэргэннэрин ахсаанынан ураҕаһы анньыталыыллара. Саамай уһуннара ыал аҕата, арыый кылгастара ийэлэрэ, хаамай кылгастара кыра оҕолоро. Дьиэ кэргэнтэн хайа киһи ыалдьар да, кини сааһыгар сөп түбэһэр уһуннаах ураҕаһы иннэри анньаллара, өллөҕүнэ тосту үктүүллэрэ. Ыал ыалынан өллөҕүнэ аймахтара таһыттан кэлэн балаҕаннарын кытары барыларын уматан кэбиһэллэрэ, эбэтэр балаҕаннарын түөрт баҕанатын кэрдэн үрдүн суулларан өлбүт дьону хам баттаталлара. Тайҕа сайыны быһа ыраах үрэх баһыгар сылгыларын көрө-көрө оттоон баран эбэ дьону сууһаран эрэрин истэн ийэтин көрсөөрү тойонун аахха күһүн киирбитэ. Тойонун өтөҕөр тиэрдэр аартыгы туора Уонча ураҕас охтон сыталлара. Саамай уһун ураҕас тосту үктэммит этэ. Ити аата тойоно өллөҕө, атыттар бары ыалдьан сыттахтара. Ийэтэ эмээхсин эмиэ ыарыйдаҕа. Кинини тойонун аах хара дьиэлэригэр сайылата хаалларбыта. Ыалдьыбыт дьону сирэйдэрин көрдөҕүнэ бэйэтэ эмиэ ыалдьыахтааҕын билэр буолан, тайҕа аараттан төннүбүтэ. Сылгы көрөрүгэр миинэр соноҕоһугар Кыл илими аҕыйах иһити хомуоһу ыҥырдан, утуйар таҥаһын төргүүрүнэн хатат, быһах, сүгэ, чокуур хааччынан ыраах чиэски сиргэ күрээбитэ. Дьэ ол күнтэн ыла дьиҥнээх ойуур киһитэ буолбута. Ким да үктэммэтэх тыымпы күөлүн халдьаайытыгар үүтээн туттубута, аҕыйах ардьа туу оҥостубута, миинэн кэлбит соноҕоһун сиэлин сэлээн туһах хаттыбыта, онон сайын элгээннэргэ тиргэлиирэ, күһүн куобахха мас көтөрүгэр туһахтыыра, бултаабыт соботун, мундутун хохтуу, сыма, лыыба оҥорон хаһаанара. Иһэ тот буолан маҥнай утаа соҕотоҕуттан соччо кыһаллыбат этэ, арай төрөппүт ийэтэ муҥнааҕы соҕотохтуу хаалларан күрээн хаалбытыттан суобаһа ыалдьара, улахан айыыны оҥостубут курдук саныыра, арыт ийэтин түһээн көрөрө, Оччоҕо сөһүргэстээн туран үрүҥ күҥҥэ сүгүрүйэрэ, күн ийэтин харайбатаҕын иһин бырастыы гынарыгар көрдөһөрө. Улам-улам кини киһи сигилитин сүтэрэн, кыыллыйан барбыта, бэйэтин кытта бэйэтэ кэпсэтэр идэлэммитэ. Оччоҕо чуҥкуйара ааһарга дылыта, ким эрэ кытта кэпсэппит курдук саныыра. Оннооҕор миинэн кэлбит соноҕоһо күрээн хаалбыта, арааһа дойдутун быстаҕа. Тайҕа эрэйдээх онон ордук соҕотохсуйбута, соноҕоһо баарыгар Дьөһөгөй оҕотун доҕор туттара, Билигин кимэ да суох буолан бэлиэ мастары, кыыллары, көтөрдөрү доҕор оҥостубута, кинилэргэ анал ааттары биэрэн саатыыра. Тулуур элгээнигэр биир эһэ сайын аайы хантан эрэ кэлэрэ. Ол эһэлиин кэргэннэһэн хаалбыта. Эһэни кытта күөл уҥуор маҥаар сылдьан кус оҕолуура, эһэкээн кус оҕолорун киһи курдук ураҕаһынан кулуурун көрө-көрө күлэрэ. Арыт ыллыкка утары көрүстэхтэринэ эһэ кыһалҕата суох тумнан ааһара, тэйиччи соҕус быраат Кини диэки кини диэки хайыһан икки баппаҕайыгар сымара таас саҕа төбөтүн ууран унньуччу сытынан кэбиһэрэ уонна эмиэ бэйэтин курдук соҕотох ыалын туора харахтаах харамайы одуулаһара. Тайҕа кинини утары көрөн туран тугу бултаабытын соҕотохсуйан хайдах эрэйдэнэрин истиҥ доҕоругар кэпсииринии дорҕоонноохтук кэпсиирэ, эһэкээн ону олус болҕойон иһиллииргэ дылыта, иһиллээмэхтээт мунчаарбыттыы туттан түҥ ойуур түгэҕин диэки лэппэрдэтэлии турара. Тайҕа кинини Лэппэрдиир диэн ааттаабыта. Лэппэрдиир биир сайын Элгээҥҥэ кэлбэтэҕэ. Тайҕа күн аайы чарапчыланан күөх күөл уҥуорун одуулуура, кинини көрсөөрү күөл тулатын кэрийбитэ, суоллуун-иистиин мэлийбит этэ. Тайҕа чулуу доҕорун сүтэрбиттии хомойбута. Кини киһиттэн тоҕо эрэ өлөрдүү куттанар буолбута. Бу сылдьан биир эмэ киһилиин көрүстэр, киһини көрүстэр, бука саһан хаалыа этэ. Ол эрээри арыт дьон саҥатын истиэн, кыыс минньигэс мичээрин көрүөн олус да олус баҕарар кэлэрэ. Оннук чааска кыараҕас үүтээнигэр тайах тириитэ тэллэххэ төкүнүйэ-төкүнүйэ оҕолуу күрүлэччи ытыыра. Кэлин онно даҕаны кыһаллыбат буолбута, хаһан эрэ дьоннор ортолоругар олоро сылдьыбытын үдүк-бадык өйдөөн ааһарара. Биирдэ дьикти түүлү түһээбитэ. Кыра уолчаан буолан хаалбыт, ийэтэ кинини көтөҕөн олорон эмиийин эмтэрэр, араастаан ымманыйа-ымманыйа сып-сылаастык ыллыыр: «Көмүс чыычаам улааттаҕына мин көмүс уҥуохпун көтөҕүө» Ийэтин ити сымнаҕас куолаан истээт, тайҕа уһуктан кэлбитэ. Тоҕо эрэ ойон туран таһырдьа тахсыбыта. Сайыҥҥы күн саҥа тахсан эрэрэ, ыаҕастаах ууга күлүгүн көрүммүтэ. Мыччыстыбыт сирэйдээх, маҥан баттахтаах, түөһүгэр диэри сэбирийэн түспүт уһун бытыктаах оҕонньор буола охсубут этэ. Соһуйбута, бэркиһээбитэ. Ол күн аһыан баҕарбатаҕа. Үүтээнин иһигэр дириҥник мунчааран, икки илиитинэн төбөтүн хам туттан олорбута. Ийэтин сайаҕас куолаһа кулгааҕар бу иһиллэрэ. Эрэйдээх уҥуоҕа ыт кус курдук таах быраҕылла сыттаҕа. Көмүс уҥуоҕун көтөҕүөх киһитэ бу 20 сыл устата кыыл курдук тыа дугуйдан аһарыттаҕа. Тайҕа үүтээнин бөҕүн-саҕын ыраастаабыта, суорҕаннаах тэллэҕин оронугар түүрбүтэ, хатырыгынан саппыта. Тууларын ардьаларын эһэн таһааран үүтээнин үрдүгэр кэккэлэтэ уурбута. Кыл илимин маска ыйаабыта, аанын маһынан баттаппыта, элбэх сылларга олорбут үүтээнигэр бокулуоннаабыта уонна хаппыт балык ыһыктаах төрөөбүт алааһыгар аттаммыта. Үрэхтэринэн сир дойду сиэринэн сирдэтэн хас да хонон баран өтөҕүн булбута. Өтөҕө номнуо оһон хаалбыт этэ, балаҕан төгүргэстэрэ эрэ харааран тураллара. Эгэ ийэтин уҥуоҕун булуо дуо? Уматан кэбистэхтэрэ эбэтэр буоспа киһитин көмөөччү киибэстэр дьулурха маска ууран, соһон илдьэннэр уопсай ииҥҥэ үҥкүрүтэн кэбистэхтэрэ. Тайҕа өтөҕүн оспут оннугар олорон энэлийэн эрэр курдук өөр ыллаабыта, хаһан эрэ бэйэтэ тикпит тууйаһыгар толору өтөҕүн буорун куппута, элбэхтик эрэйдэнэн дьоннору булбута, араас ыалга хамнаска сылдьыбыта, биирдэ нэһилиэк ородобуойугар тиийэн тойотторугар сүгүрүйэ-сүгүрүйэ эппитэ: «Тойотторуом, аһыныҥ, күн-ый буолуҥ, төрүөхпүттэн буора суохпун, буордаан абырааҥ» Кинээс саһыгыраччы күлбүтэ уонна тайҕа кыбынан турар тууйаһын ыйбыта: «Ити туоххунуй?» Тайҕа кэнэнник хардарбыта: «Бу өтөҕүм буора». Кинээс хантайа-хантай өссө дорҕоонноохтук күлбүтэ: «Буордаах эбиккин буолбат дуо? Дьэ уонна иҥсэ матарбакка буор көрдүүгүн дуо? Эйиэхэ итинтэн ордук буор бэриллибэт» диэн бааҕынаабыта. Тайҕа тууйаһын кыбынан төннөөхтөөбүтэ, эмиэ били түҥ тыа иһигэр иһигэн турар үүтээнигэр төннүөн санаталаабыта, ол эрээри сүрэҕэ буолбатаҕа. Төһөтүн да иһин дьон ортотугар сылдьыаҕын ордорбута. Ыаллыы улууска хаһааҥҥыта эрэ уруулардааҕын өйдөөбүтэ, элбэх дьонтон сураһан Огдооччуйа эмээхсини булбута. Хабырыыстаах манна ыкса күһүҥҥэ диэри оттоотулар, Хабырыыс кэнникинэн от охсо үөрэннэ. Чэбдик салгын, кини аттыгар Хобороос бэйэтин дьоллоох курдук сананна, иннигэр туох күүтэрин саныан баҕарбат. Хобороос эмиэ лаппа тобусто, оҕо эрдэҕинээҕитин курдук бэрт кыраттан да күлэн чыҥкыныыр, Хабырыыһы кытта күнү быһа элэктэһэллэр, оонньоһоллор, кинилэри көрө-көрө бэл Тыйыс тайҕа оҕонньор хараҕа сылаанньыйар, биирдэ туос тууйаһын түөһүгэр ыга туттан отуу уотун одуулаан олорбута уонна санньыардык эппитэ: «Өллөхпүнэ бу тууйаһы хоруоппар угалларыгар кэриэспин этиэм, таҥараҕа бу тууйаһы көрдөрүөм уонна миэхэ киэҥ таһаалаах аан дойдуттан биир тууйас эрэ буору өлбүгэлээбит батталлаах тойоттору үҥсүөм». Отторун бүтэрэн бокуруоп буолуон уонча хонук иннинэ Огдооччуйа эмээхсиҥҥэ үһүөн киирдилэр. Күһүн улуу добдурҕа саҕана Өксүөн ардаҕа түстэ уонна тоҥорон хабылыннарда, сытыы туйахтаах, соноҕос таба үктэммэт халтараана буолла. Чаччыына халтарыйан атаҕын тосту түспүт сураҕа иһилиннэ. Ити Хабырыыс үөрэ кинини сойуолуура биллэр. Һуруксут быйыл сайын атыыласпыт айаас соноҕоһо маска айанна. Хабырыыс үөр буолан өстөөхтөрүн ситиһэн эрэр, кыра-хара дьону аһынар этэ, тыыппатар ханнык дьон сири-буору аннынан итинник сипсиһэллэр. Аһыҥа окко айанан өллө, онон эһиил эмиэ аһыҥалаах дьыл буолуо диэн Огдооччуйа эмээхсин билгэлиир. Күһүҥҥү киһи күлбүтүнэн диэн өс хоһооно быйыл күһүн баҕас сыыста. Дьон арбы-сарбылар. Көрүстэхтэринэ уруккуларын курдук үөрэ-көтө хас түүтэ бурдугу быспыттарын, хас сыарҕа оту оттообуттарын туһунан кэпсэппэттэр. Ол оннугар санньыардык муҥатыһаллар. Быйылгы кыһыны этэҥҥэ туораан, саас тыыннаах көрсүһэрбит дуу, суох дуу. Дьылы туоратар кыахтара суох буолан, үгүс ыаллар ыан иһэр тыынньаларыттан ураты сүөһүлэрин сүүскэ биэртэлээтилэр. Бу манан Ньукуу атыыһыт кэм да туһанан хаалла, бэрт чэпчэки сыанаҕа, биир-икки арсыын сытыйбыт сиитэскэ, сарапыыҥкаҕа, аҕыйах сэбирдэх табаахха кутуу чэйгэ нэһилиэктэрин кэрийэ сылдьан эт хомуйда. Ол этин тайҕаҕа маҥнайгы сыарҕа суолунан тиэйэн киллэрэн эргиниэ турдаҕа. Тойон киһи биир сайын устата улаханнык кырыйда. Тимири дьэбин сиир киһини санаа кырытыннарар диэн этэллэрэ сөп буоллаҕа. Кулуба баттаҕа кыс хаар саната туртайда, кыс хаары саната туртайда, элбэхтик иһэр идэлэннэ. Холуочуйдаҕына чугастааҕы ыалларыгар далга хааллан турар сүөһүлэрин түҥэтэн биэрэр. Баай-дуол киһини муус сүрэхтиир, аньыыбын-харабын чэпчэтинээри бар дьоммор сүөһүбүн-аспын түҥэтэн үргэннэттэҕим буоллун диир. Сарсыныгар өйдөннө да көмүс ураанньыгын миинэн, түҥэппит сүөһүтүн былдьаан төттөрү үүрэн кэлэр, далыгар хаайар. Үрүҥ аар бэйэтинэн миэхэ бэлэхтээбит ураа муостаахтарын атын дьоҥҥо сүллүүкүн баайын курдук ыһан кэбиһэрим аньыы буолуо. Онтон куттанабын, сүөһүлэрбин харыһыйбаппын диир. Сорох ыаллар кулубалара күүһүнэн сыҥалаан биэрбит ынаҕын хайаан да былдьыы кэлиэхтээҕин билэллэрэ бэрт буолан, сүөһүлэрин тойонноругар сиэтэн илдьэ иһэннэр аара көрсөллөр. Тойон киһи кыбыстан сирэйдэрин таба көрбөт, сүөһүтүн эрэйэ суох төннөрбүттэрин иһин махтанан саҥата суох эбирдэх табааҕынан күндүлүүр. Сорох ыал бэлэхтэппит борооскуларын биэримээри тыл быраҕаллар. Эһигини холоон көрөн сымыйанан сүөһүбүн төттөрү ылабын диэбитим. Үчүгэйинэн төннөрөргө сөбүлэспиккит эбитэ буоллар, төттөрү ылыам суох этэ. Ону баара иҥсэҕит бэрт эбит. Манна иҥсэлээх дьоҥҥо көмөлөһөр таҥараҕа да аньыы буолуо диир. Дэлби үөҕэн-мөҕөн баран сүөһүтүн былдьыыр, эбиитин урукку иэһигэр ыаллар биир эмэ сүөһүлэрин атыгар сэтиилэнэн барар. Сорох эр бэртэрэ кулубаларыттан бэлэхтэппит тыһаҕастарын өрүсүһэн сүүскэ охсон кэбиһэллэр. Тойон киһи ампаардарын астаран бэйэтэ омуһахтарыгар киирэн тыһаҕас этин төбөтүгэр, кутуругар тиийэ тиэйэн барар. Эти улаханнык сөбүлүүр ыаллар эбиккит, бука, күүстээх-уохтаах буолуоххут, онон аны сайын суол солооһунугар эһигини аныам диир. Тойон киһи бу маннык саарбах быһыытын туһунан ыспыраанньык тойоҥҥо суруксут кистээн тонуу сыыта оҕуста, кыра-хара дьон улахан санааҕа түстүлэр. Баһылай судаарыскай баара буоллар бу кыһалҕалаах дьылы туоруурбутугар туох эмэ сүбэни сүбэлиэх этэ. Биһиэхэ үтүө киһи өр буолар диэтэҕиҥ дуу, аны биһигини баҕайыларга кини курдук үтүө киһи кэлэн сайлыыра биллибэт, муҥ сатаатар биир үөрэхтээх киһибит куһаҕаннык өллөҕө, өлөн баран сүгүн да аһыппат үөр буолан илэ сүүрэ сырыттаҕа. Дьоннор итинник муҥатыһаахтыыллар. Икки ыаллыы нэһилиэк быыһыгар Килэдимэ диэн хойуу хомустаах күөл баар. Ол күөл хомуһун икки нэһилиэк кыамматтара кыттыһан ходуйалларыгар кулуба дьаһал биэрдэ. Тайҕа оҕонньор күһүҥҥү дьогдьоот сарсыарда борук-сорукка оҕуһунан онно бараары тэриннэ, Хабырыыс сайыспыт сирэйин көрөөт, Огдооччу эмээхсин эттэ: «Оҕонньор ходуулун ходуйан, сыарҕатыгар тиийэр диэри эн күөл кытыытыгар дьаарбай, дьон-сэргэ үлэлии-хамсыы сылдьан ыраахтан да көрдөххүнэ дьэгдьийиэҥ, хаайыылаах курдук дьиэҕэ хаайыллан олороруҥ сүрэ бэрт, сэрэнээр, дьон хараҕар көстөөйөҕүн». Хабырыыс үөрүүнү кытта тайҕа оҕонньордуун барыста. Эбээлэрин кытыытыгар оҕус бөҕө булгутуллубут, тойон киһи көмүс ураанньыга маска баайыллан турар, кулуба бэйэтинэн дьаһайа кэллэҕэ. Сымалаахтар эрдэ кэлэннэр хайа хахха күөл кытыытын мууһун тоһуу-тоһуу хойуу үрдүк хомуһу ходуйан күөдэллии сылдьаллар. Тайҕа оҕонньор оҕустар аттыларыгар оҕуһун булгутта, нэһилиэгин дьонун кытта ходуу ходуйсан барда. Кулуба сис туттан баран кинилэри күөл кытыытыгар көрөн турар. Хабырыыс тыа быыһыгар дүлүҥҥэ олорон аҕатын ыраахтан көрөн олордо, аһына санаата, дьиҥэр куһаҕана суох киһи, дьону да олус ньүдьү-балайдык баттаабата биллибэт, баттаабыта биллибэт. Арай тойон буолуон баҕарара сүрэ бэрт, кулуба чыынын иһин бэл уолун атыылаатаҕа. Тоҕо оннук буолуой? Кини атын туох да уһулуччу дьоҕура суох киһи, улахан баайа да суох, онон тойон эрэ буоллаҕына олох долгунун үрдүгэр арҕаһыгар сылдьар кыахтаах. Сотору буолаат, ыаллыы нэһилиэк дьоно наачыҥныырдар кэлэннэр арҕаа тумул анныгар көлөлөрүн булгуттулар, хотуурдарын сүгэн, тимир тириилэрин кэтэн сымалаахтар диэки хаамтылар. «Сымаһыт сымалаахтар хараххыт тэһиннэ дуо, бу биһиги сирбит дии, тоҕо ходуйа тураҕыт, киэр барыҥ!» Бэйэҕит киэр барыҥ, бу ким да сирэ буолбатах. Холоон ини, эһиги былыр-былыргыттан баппаккыт, дэлэҕэ да өлөн бараҥҥыт үөр буолан бүгүн улууһу, бүтүн улууһу аймыаххыт дуо, барыгыт илэ дэриэтинньик буолбуккут. Эһиги да төрүккүт-уускут биллэр, мох оҕонньор куруук курдук киһини да тыыннаахтыы сииргитин кэриэйиэххит суоҕа. Наачыҥныырдар ити тылы истээт, үллэн турар күөс курдук өрө оргуйа түстүлэр. Кинилэр нэһилиэктэригэр Мох диэн буулаҕа бухатыыр киһи баара, кини сырҕан эһэни сүллүгэһинэн сиһин булгу охсон өлөрөрө, буур тайаҕы охторон баран муоһун төрдүттэн быалаан балаҕаныгар соһон аҕалара, маска атыллыбыт баайтаһын биэни уйарҕаабакка адаарыччы сүгэн үрдүк сыыры дабайара, хаҥыл сылгыны сыһытаары кулгааҕын туура тутан ылара. Бу сүдү бөҕө сүүс сааһын лаппа куоһарыар диэри кырдьыбыта биллибэтэх, арай иҥсэ көбүттэрбит, иһиттээххэ топпот буолбут. Биир солуур мундуну биирдэ олорон турара уонна топпокко уоһун салбанара. Сэргэҕэ баайыллан турар ыалдьыт атын сэмээр тахсан сытыы быһыччытынан сымыһаҕын эрийэ баттаан, киллэрэн үөлэн сиирэ. Аймахтара киниттэн улаханнык кыбысталлара. Оҕонньор оҕолорун саакка-суукка элбэхтик киллэримээри бэйэтэ былыр охсубут эһэтин сохсотугар баттатан өлбүтэ үһү. Итиччэ үөхтэрэн бараммыт таах туруохпут дуо? Наачаҥныырдар хотуурдарын өрө тутан сымалаахтарга быгынан кэллилэр. «Тохтооҥ, бу туох быһыытын быһыыланан эрэҕит?» тойон киһи күүстээх саҥата көбдьүөрүйдэ. «Кулуба тойон маҥнай бэйэҥ нэһилиэгин ыттарын буой Наачаҥныырдар баранаактар мөккүөр төрдүн маҥнай эһиги тарыйа ээччигит, харыйаны таҥнары соспут курдуккут, оннооҕор сайын уот умуруорса кэлбэтэххит, ол түмүгэр уот элбэх ночооту таһаарда. Уоту бэйэҥ ыыппытыҥ, ночооту барытын эйигиттэн төлөтүөххэ наада. Ыттар ыттыйбыккыт, Бэйэ-бэйэҕитин баҕар тыыннаахтыы да сиэһиҥ, тойон киһи ыадаҥнаан тиийэн көмүс ураанньыгын мииннэ уонна быраабатын диэки айанната турда. Дьон быыһыттан тайҕа оҕонньор таҕыста, торбос ыстаан тобугар диэри ньыппарыммыт. Иһиттигит дуо, кулуба тойон тылларын наар аанньа буолан истэхпит, кырдьык ыттар курдукпут. Уҥуоҕу былдьаһан бэйэ-бэйэбитин тиниктэһэн эрэбит. Эһиги оҕолоргут тулаайах хааланнар хоргуйан өлүөхтэрэ. Оннук хааҥҥа суудайбыт буоллаххытына хотуурунан миигин Тайҕа чомпой бэргээтин устан сиргэ бырахта, икки өстөөх бөлөх дьон ыккардыларыгар быар куустан турунан кэбистэ. Дьон чуумпурдулар, ким эрэ симиктик эттэ: «Нохолоор, кырдьык даҕаны, куһаҕана бэрт ээ. Ити кыыл сылдьыбыт оҕонньор тылын истэҕит дуо? Туора соһуҥ». Икки уолан дьоннор ыстанан кэлээт, тайҕаны икки окумалыттан соһон ырычаахтастылар, дулҕаттан иҥнэннэр үһүөн умса бардылар. Акаары дьоннор, өйдөнүҥ! Кинилэр иннилэригэр үөр буолбут Хабырыыс илэ бэйэтинэн бөтүөхтүү турар, өһөс харахтара уордаахтык чаҕылыҥнаһаллар. «Дэриэтинньик!» дьон хаһыытаһа түһээт, бары үрүө-тараа сырыстылар, оҕустарын сыыһа-халты көлүйээт, сиэллэрэн таҥкычахтаттылар. Төрдүс түһүмэх. Бастакы. Киэҥ Киллэдимэ эбэҕэ икки нэһилиэк дьон дьоно ходуу-ходуйа турдахтарына күүстээх тыал түһэн, ходууларын ыһан кэбиспит, онтон абаран дьон киҥэ-наара холлубут, үөхсэн барбыттар, хабыр дохсун өттүлэрэ охсуһаары, сиһиктэһээри хотуурдарынан дугдуруспуттар. Эмискэ кинилэр ыккардыларыгар Хабырыыс илэ бэйэтинэн баар буола түспүт, барыларын киэр кыйдаабыт тайҕа оҕонньоро эрэ кими да кытта үөхсүбэтэҕин иһин тыыппатах, эбиитин сыарҕатыгар ходуу хомуһун тиэйсэн кинини кытта барсыбыт, онтон бэттэх Огдооччуйа эмээхсиҥҥэ дьуккаах буолбут. Дьукаахтаспыт ыалын аттыгар кими да чугаһаппат үһү, ытырыык ыт буолан ытыраары утары сүүрэн кэлэр үһү, эбэтэр илэ бэйэтинэн холдьоҕор үһү. Дьээбэлэннэҕинэ чэйдии олорор киһини кыптыыйынан, сылгы сааҕынан тамныыр үһү, ол киһи хайаан да ыалдьар үһү. Аһыммыт киһитигэр бэйэтэ көстүбэт, илиитэ эрэ көстөр үһү, саҥата эрэ иһиллэр үһү. Түүнү быһа тугу эрэ суруйан кумааҕытын тыаһа хачыгыраан, бөрүөтүн тыаһа чыыбырҕаан тахсар үһү. Сотору үйэ уларыйыахтаах, улахан иэдээн алдьархай тахсыахтаах, ол долгуҥҥа охсуллуохтаах, өлүөхтээх дьоннору испииһэктиир үһү. Улуус иһэ итинник кэпсэлинэн үп-үллүҥнэс буолла, ол кэпсээн бэл ыспыраанньы кулгааҕар тиийэ оҕуста. Сахалар хараҥаларыгар тэптэрэн ону-маны барытын абааһыга балыйалларын билэрэ бэрт буолан кыһаммата. Биир эмэ дьээбэлээх дуу, омуннаах дуу киһи тыл ыыттаҕа. Ол дьадаҥы, ньүдьү-балай инородецтар тыллара диэн. Ол эрээри суруксут эмиэ үөр буолбут смутьяны илэ көрбүтүм диэн андаҕайар. Кини куттаһа биллэр, куттаммытыгар тэптэрэн хараҕа баайыллыбытын балкыйара буолуо, хата бу улууснай голова туһунан донуоһа дьиксиннэрэр. Оҕонньор уола умайан өлбүтүттэн айманара биллэн турар, онтон сылтаан бэйэтэ өтөбөтүгэр оҕустарбыта буолуо дуо? Сахалар көнөлөрө диэн баҕайы Ол дьиҥэр ыллахха биир үчүгэйдээх, кинилэри таһыттан кэтиир-маныыр соччо наадата суох, бэйэ-бэйэлэрин истэрин-тастарын билсэллэрэ бэрт, ханнык да кистэлэҥ доносчуттааҕар быдан ордуктар. Ыйытыаҥ эрэ кэрэх, тугу билбиттэрин-көрбүттэрин барытын илдьи тэбээн кэбиһэр адьынаттаахтар, кылаабынайа политикаттан ыраахтара. Ыспыраанньык тойон итинник санаан бу хараҥа ойуччу нэһилиэккэ тахса сылдьыан да баҕарбата. Ыалдьа сытар кинээс оннугар быстах кэмҥэ кинээһинэн чаччыынаны таллылар. Кинээс балаҕанын иһигэр тура сылдьар буолла, хаҥас өттө куҥ буолбут, нэһиилэ бөллүргээн саҥарар, ойууттар туһалаабатылар, Хабырыыс үөрэ буулаабыт. Биһигини кинини кыайан биһи кинини үтэйбэт абааһыбыт дииллэр. Күһүөрү кыһын Саҥа ый туруору таҕыста, тыаллаах тымныы күннэр буоллулар, амарах огдооччу эмээхсин Хабырыыстаах Хоборооһу төрөппүт оҕолорун курдук көрдө, олоҕун устатыгар атын дьон оҕолоругар ымсыырара. Бу эдэркээн барахсаттар киниэхэ дьукаах кэлиэхтэриттэн ыла сэргэхсийдэ. Балаҕаным иччилэннэ, урут кубус кураанах курдуга диир, арыт чэй иһэ олорон. Бу ураты эмээхсин абааһыны да, таҥараны да итэҕэйбэт. Абааһы да, таҥара да киһиэхэ бэйэтигэр баар, куһаҕан киһи бу илэ абааһы, Үчүгэй киһи, бу тыыннаах таҥара. Кини итинник бигэ санаалаах. Ол санаатынан салайтаран, Хабырыыс туһунан дойҕоҕо истэ-истэ кыһаммат. Хобороос хос куолайдааҕын Хобороостон бэйэтиттэн истэн да баран, уолуйбатаҕа, соһуйбатаҕа. Мин отунан-маһынан эмтиир идэлээҕим иһин сорохтор миигин ичээн дииллэр, абааһыттан дуу, таҥараттан дуу сүбэлэтэр курдук саныыллар. Араас идэ, араас дьоҕур икки атахтаахха баар. Икки атахтаах тугу барытын уустаан-ураннаан, омуннаан кэпсиирин сөбүлүүр. Огдооччуйа эмээхсин ити тылларын бигэргэтээри остуоруйа остуоруйалыыр. Кырынаас кутуругун төбөтө тоҕо хара буолбутугар тиийэ остуоруйаҕа уустук уустуктук ураннык уонна олус муударайдык кэпсэнэр. Хабырыыс киэһэ истибит ити остуоруйаларын түүнү быһа суруйар. Остуоруйалар омос иһиттэххэ кэнэн наһаа судургу, арыт солуута да суох курдуктар. Оттон толкуйдаан көрдөххө, дьикти, дириҥ ис хоһоонноохтор эбит. Холобура, мэник-мэнигийээн. Олус аһыныгас уонна олус өс киирбэх. Аһыныгагар тэптэрэн туһаҕар, чааркааныгар иҥнибит бары кыыллары, көтөрдөрү көҥүлгэ ыыталаан кэбиһэр, убайдара уҥара-уҥара таһыйаллар уонна сүлүгэс быһан биэрэллэр, көрбүккүн барытын төбөтүн хампы охсон ис диэн кытаанахтык соруйаллар. Өс киирбэх мэник-мэнигийэн түбэспитин барытын сайылаан иһэр, бэл үөрэн-көтөн утары сүүрэн таҥнарыан кэлээхтээбит ийэтин эмиэ төбөтүн хампы охсор. Ийэтин өлүнньүк таҥаһын аҕалаары эдьиийигэр баран кыһыл оҕону кутургуйатын тэһэн абыраатаҕым диэн дьулайан тэһэ тутар, кэлэн иһэн тоҥон суугунууллар, тоҥхоҥнууллар быһыылаах диэн ийэтин бэдэр саҥыйаҕын, быһыта-хайыта бысталаан от-мас аайы иилитэлээн кэбиһэр. Убайдара куттанан кинини аарыма тииккэ кэлгийэн баран куотан хаалаллар. Мэник-мэнигийэн кэлгиллибит тиитин силистэри логлу тардан ылан баран, кинилэри саҥыйаҕын эккирэтэн ситэр. Тиһэҕэр убайдарын өлүүттэн быыһыыр. Кырдьык даҕаны, солуута суох остуоруйа курдук, толкуйдаан көрдөххө ис хоһооно дириҥ. Норуот билиҥҥитэ хараҥа, кэнэн бэйэтин күүһүн билинэ илик. Кини олус үтүө санаалаах, ол эрээри бэйэтин модун күүһүн сатаан туһана илик. Ол күүс күн анныгар тугу да киһилиэ суоҕа. Аҥаа Моҕус уонна чыычаах туһунан остуоруйа эмиэ олус кэнэн, судургу курдук, ол эрээри иһэ истээх. Аҥаа Моҕус Чыычааҕы ыйыстан кэбиһэр. Аҥаа моҕус иһигэр киирэн да баран чыычаах сүгүн буолбат, ол иһин чыычааҕы чохчойон кэбиһэр. Чыычаах хараҥаттан сырдыкка тахсан чыыбыргыы сытарын көрөн аҥаа моҕус абатыттан чыычааҕа сүлүгэһинин сырбатар, чыычаах түүтэ үрэл гынаат өлөрүн оннугар ыһар буордааҕар элбэх үөр чыычаах буолан халлаан түөрт саҕаҕар чырыптыы-чырыптыы көтөн хаалаллар. Били муударай грек омуктар мифтэригэр кэпсэнэр уматылла-уматылла күлтэн иккиһин тиллэр феникс көтөрдөөҕөр Бу чыычаах тугунан итэҕэстээҕий? Кэрэ хаһан да өлбөтүн туһунан норуот бэрт судургутук уонна муударайдаах сатаан этэр эбит. Таал-таал эмээхсин килэҥ мууска хатааскалыы сылдьан хатыыскалыы оонньуу сылдьан халтарыйан охтору уонна мууска хам сыстан хаалар. Кинини өрүһүйэр кыахтаах туохтааҕар да күүстээх ким баарын билээри кинини тулалыыр айылҕаттан кэнэн эрээри мындыр тылларынан ыйыталыыр. Муус-муус бэркин дуо, бэрт-бэрт буоллаххына күн-күн тоҕо уулларар, бэртэн бэрт көстөн иһэр. Ыйытан-ыйытан киһиэхэ тиийэр. Киһи-киһи бэркин дуо диэн, иһэн мууска хам сыстан өлөн хаалар. Норуот тугу барытын билэ сатыыр сытыы өйө бу бэрт кылгас остуоруйаҕа олус чаҕылхайдык көстөр буолбаат? Киһи барыны барытын кыайар кыахтаах эрээри өйө-санаата ситэрэ уһукта илигин санатар буолбаат? Таал-таал эмээхсин тиһэх хоруйу ылбакка өлөн хаалара. Остуоруйалар Хабырыыһы толкуйдуурга үөрэттилэр. Ол эрээри хаптаһын быыс кэннигэр саһан олорон, төрөөбүт норуотугар тугу да оҥорор кыаҕа суоҕа кинини дириҥник мунчаардар. Төһө да сүрэҕэ-быара үтүөнү оҥоруон баҕарбытын иһин кыах суох. Хайа сахха сут тыына билиннэ, дьоннор сүөһүлэрин кыстатар отторо суох буолан киэҥ көхсүлэрэ кыараата. Огдооччуйа эмээхсин дьиэтигэр уола үөр буолан уйаланан олорорун тойон киһи эмиэ да итэҕэйэр, эмиэ да мунаарар. Сымыйатын дуу, кырдьыгын дуу билээри Огдооччуйа эмээхсиҥҥэ барыан санаталыыр да толлор, куттанар. Уолун илэ көрдөҕүнэ тулуйуо суоҕа, элбэхтик эрэйдэннэ. Арыт күн тугу да аһаабат, түүн аас төбөтүн нөрүтэн умса көрөн Оронугар хамсаабакка олорорун хамначчыттара аһыналлар, сэтэрээбэттэр. Тойон киһи айаҕалыы сатаан урут биирдэ үүрэн ыыппыт борук ойуунугар көрүү көрдөрдө. Хатан ойууна Ордьонумаан ойуун хомуһун көрдөһөн-ааттаһан ылбыт дииллэр. Одуру Одуруун быһа сиэн, кыламана бараммыт кып-кыараҕас харахтаах кырдьаҕас ойуун дүҥүрүн дөрүн-дөрүн охсон лүһүгүрэтэ-лүһүгүрэтэ кутуйах от быыһыгар сүүрэрин иһиллиир саһыл курдук кыҥнаҥныы-кыҥнаҥныы дүҥүрүн иһигэр баһан уган иһиллээбитэ буолла. Сирэйэ эргэ туос Тордуйалыы кубарыйан хаалаат, тойон киһи диэки хайыста. Тойонуом, салгын хоту сэлээрбит, тыал хоту тылыбыраабыт хоп-сип иччититтэн сэбирдэх чалыар эмээхсинтэн сүрдээх суолу иһиттим. Эн уолуҥ Хабырыыс үрүмэ былыт олбохтоох үөһээ дойду архыыбытын архыыбатын тойоно Айыы Дьурантайтан төрүттээх киһи эбит. Үс саха сабыллыбыт хараҕын аһарга, бүөлэммит кулгааҕын тобуларга аналланан орто дойдуга түспүт. Дьоло-соргута түү мээчик буолан иитиллибит бүөр алааһын тэлгэһэтигэр төкүнүйэ оонньуу сырыттаҕына, Ордьонумаан ойуун абаһата моонньугар алалаах суор кыыл буолан кытаахтаан илдьэ барбыт. Дьэ ол күнтэн ыла саргыта самныбыт. Эн кинини киһилии көмпөтөххүн, кыараҕас тимир сундукка көмпүккүн, үөһэттэн айдарыылаах барахсан ийэ кута даҕаны аарыма буоллаҕа дии, кыра сундукка батыа дуо, тыына-быара хаайтаран ыгыллан, ыксаан орто дойдуга күөрэйбит, киһилии көмүөххэр диэри дэриэтинньик буолан илэ хаама сылдьыыһы. Тойон киһити тыллартан халынна, күтүр чахчы көрбүт билбит курдук эттэҕин, тимир сундугу дьэ сыыспата, ити аата Тойон киһи эр санаатын ылынан Огдооччу эмээхсиҥҥэ барарга сананан атын көлүйдэ, сыарҕатыгар от ууруна сылдьан саараан турбахтаата. Бэйи били Хэрибиэдьит сэрбэкэни тиийэн аҕалан сэрибиэйдэтэн көрдөххө хайдах буолуой? Ойуун уонна Сэрибиэдьит иккиэн биири эттэхтэринэ аны мунаарыа суоҕа. Дэриэтинньиги дьукаахтаммытын иһин Огдооччуйа эмээхсини ханнык эрэ ыалга дьукаах көһөрүллүө, баҕар бу улуустан үүрдэрэн балтыгар Өлүөнчэ эмээхсиҥҥэ олохтонуллуо. Дэриэтинньик уйаламмыт дьиэтин уоттаан кэбиһиллиэ, баҕар, уола тыыннаах буолаарай, ол чааһыгар саарбахтааһын суох, уҥуоҕун кырамтатын сундуукка бэйэтин куппута. Бэйэтэ. Тойон киһи толкуйдана түһээт Сэрбэкэҕэ аттанна. Киэһэ кинини тиэйэн аҕалла. Сэрбэкэ кэргэнэ һоох сулума сылдьар киһи кими да кытта сэлэһэрин сөбүлээбэт, үксүн соҕотоҕун сылдьарын таптыыр. Ыалларга иккилии-үстүү хоноот мас эрбэһэн, от оттоһон баран ойуур иһигэр туттубут үүтээнигэр баран хаалар. Хамнаһын ким тугу сөбүлүүрүнэн биэрэллэр. Сэрбэкэ хаһан да мыыммат, торгуйдаспат, хаартынан сэрбиэйдиириттэн ураты кини өссө биир идэлээх. Дьон тимир сэптэрин сэбиргэллэрин сүтэрдэхтэринэ киниэхэ тыллыыллар, бэйэтэ этэринэн тимир ытыырын истэр. Икки-үс хоноот дьон сүтэрбит сүгэлэрин быһахтарын эбэтэр дэҥҥэ доруоп да сааларын булан кэлэр. Хайдах буларын бэркиһииллэр. Кинини өссө баҕа аптаах дииллэр. Миигин баҕалар батыһа сылдьаллар. Дьиэҕитигэр өр буоллахпына ол баҕайылар туолан хаалыахтара диэн ыалларга өр буолбат. Бэйэтэ кэпсиирин ойуурдааҕы үүтээнин тулата сайын ойуоккалас баҕа үһү. Өр буолан баран үүтээнигэр кэллэҕинэ үүтээнин айаҕар чолоччу хатан бараннар олороллор үһү. Абылыа диэннэр дьахталлар киниттэн дьалты сылдьаллар, эр дьоннор кинилиин хаартыга оонньооботтор, баҕар кини соҕотоҕун сылдьарын сөбүлүүрэ бэрт буолан бэйэтиттэн дьону тэйитээри итинник кэпсиирэ буолуо. Туох билиэй. Сэрбиэй кэбистэрээри кулуба хара дьиэттэн хамначчыттарын хотоҥҥо үүрэн таһаарда, Сэрбэкэ үс атахтаах төгүрүк остуолга хаартытын тэлгэтэн баран ньылама маҥан сирэйэ күлүгүрэн ылла, хаччаҕар үрдүк сүүһүн мыччыһыннарда, дьикти баҕайытык таҥалайын таҥсынан ылла, баһын быһа илгиһиннэ. Дьэ, тойон убайым хаарты үөйбэтэҕи ахтыбатаҕы сэһэргиир, эн уолуҥ умайан өлбөтөх, дьүһүн кубулуйбут. Ол дьүһүн кубулуйан хайдах буолбут? Хаарты үксүгэр сирэйинэн малтаччы этээччитэ суох, таайтаран кэпсиир идэлээх, онон бэйэҥ сүрэххинэн хэрэй, өйгүнэн тойонно. Көрбөккүн дуо, уолуҥ аттыгар өлүү суола төрүт суох, хата ол оннугар тыл-өс бөҕө кутааланар. Дьэ дьикти Дьиибэлээх харахтаах, өйдөөх төгүрүк сирэйдээх эдэр дьахтар уолуҥ тула сүүрэр-көтөр буоллаҕа, эн уолуҥ суола бэрт чугас дыргылына сытар, Огдооччуйа эмээхсиҥҥэ дугуйдаммыта чахчы диэтэҕим дуу. Алдьархай тахсыан баҕарбат буоллаххына эн киниэхэ бара сылдьарыҥ, киниэхэ туох эмэ буомчуну оҥорорун, ойууннатарын, хайыырыҥ төрүт сатаныа суох. Хаарты инньэ диэн бэлэһэс кытаран олорор, сотору уолуҥ бэйэтэ да ыраах айанныыһы, барар суола бу харааран сытар. Тус соҕуруу диэки субулламмахтаат, күөх күдэриккэ өһүтэн хаалла. Кэлбит суолун хайан көрдүм да көрбөтүм, сотору уолгуттан илдьит кэлииһи. Кини тылын толордоххуна киһи буоларыҥ буолуо, миэхэ кыыһырыма, хаарты итинник диир. Дьэ буоллаҕа, иччилээх эрибиэдьик киһигин. Ити дьиибэлээх харахтаах эдэр дьахтар кимий? Дьэ билбэтим, ону хаарты этиэн баҕарбат. Арай өһүрбүт киһитигэр улахан ыар тыыннаах дьахтар эбит. Мотоос кинээс диэки бэрт куһаҕаннык кынчыаттыыр буоллаҕа, оҕонньор бука уһаабата буолуо. Эн убайым оҕонньор бу дьахтар уһун суолун туора хаампаккар сүбэлиибин. Хайыамый, үтүө сүбэҕэр махтал. Тойон киһи улахан санааҕа түстэ, дьүһүн кубулуйбут диэн сэрбэкэ ити тугу этэрэ буолуой? Төһөтүн да иһин Огдооччуйа эмээхсиҥҥэ бара сылдьыбакка, хантан да ойууну ыҥыттарбакка быһаарынна. Хаарты этэрэ кырдьык буоллаҕына барыта өтөр орун оннугар буолсу. Дэриэтинньик бэйэтэ ханна эрэ Барыыһы, онон кинини тыытымыахха наада. Огдооччуйа эмээхсин дьиэтигэр үөр абааһыта ордууламмытын бу нэһилиэк арай биир киһи итэҕэйбэт. Ол тугу барытын саарбаҕалыы ким билэр доҕоор. Ким билэр доҕоор кутуругун аҥара быһыллыбыт күрэҥ оҕуһунан Огдооччуйа эмээхсиҥҥэ ыалдьыттыы кыыкырдатан кэллэ. Ити кини күрэҥ оҕуһун кутуругун аҥара хайдах суох буолбута бэйэтэ туһунан остуоруйа. Үс сыллааҕыта биир бырах сылдьар киһини хамнастаһан отун үлэтигэр көмөлөһүннэрбитэ, ол киһи аатын сүгүн эппэтэҕэ. Сибиир уола Харыйа диэн урааҥхайбын диэт, антах хайыһан кэбиспитэ. Ким да диэн ааттаах буоллун, от охсоругар икки уп-уһун илиилээх этэ. Үйэтигэр кими да хамнаска үлэлэппэтэх эрэйдээх аҕыйах хонукка тойон курдук ачыыһыра тутта сылдьыбыта, хамнастаспыт киһитэ улахан кыайыылаах-хотуулаах эр бэрдэ эбит этэ, ол онто аһаан-сиэн кимиритэриттэн да көстөрө, өлүү аһылыгар букатын топпот этэ. Олоҕун устатыгар биирдэ да тото аһаабатах сэдиптээҕэ. Ким билэр доҕоор, саҥардыы аһаан эрдэҕинэ анарааҥҥы киһитэ лэппиэскэ аҥаарын биир тууйас суораты биирдэ охсон кэбиһээт, ол-бу диэки өҥөлдьүйэрэ. Ким билэр доҕоор, эт быстан түөн уурдараары Огдооччуйа эмээхсиҥҥэ баран кэлбитэ. Сибиир уола харыйа оҕус кутуругун аҥаарын уокка үтэн тиритэ-хорута олороро. «Тата доҕор, бу туох кутуругун үөллүҥ? Тоҕо соһуйдуҥ? Абааһы кутуруга буолбатах, мантыҥ айыы сүөһүтүн, эн күрэҥ оҕуһун кутуруга. Адьарай сүөһүтэ кутуруга уһуна эбэт, быһа дэйбиирдэнэн киһини кыйахыыр, быһаҕас кутуруктаах буоллаҕына тупсуо, харархаан өллүм. Инньэ диэт эр бэрдэ түүтэ эрэ кэриэрбит кутуругу уоттан таһааран икки дьабалдьытынан симэһинин субурута-субурута иҥсэлээхтик хадьырыйбытынан барбыта. Ким билэр доҕор кыыһыран хамнаһын төлөөбөтөҕө, онон оҕус кутуругун аҥаарыгар сүүсчэкэ бугулланан турар. Онтон бэттэх дьиибэлээх дьоннор «Оҕуһун кутуруга хаһан үүнээр?» диэн көрүстэхтэринэ аайы ыйыталлар. Тээллэрии ыскылаат буллаҕына мин оҕуһум кутуруга үүнүө диэн хата киһиҥ хоруйа холку. Ким билэр доҕоор, дьиэ диэки сэрэммиттии кылап-халап көрө-көрө оҕуһун бэрт өр сэргэҕэ баайда, онтон сэргэҕэ оҕус баайыллыа суохтааҕын өйдөөн күрүө тоһоҕотугар баайда. Дьиэҕэ Огдооччуйа эмээхсин суох, кинээс ыҥыттарбыт, бука хааннатан чэпчии түһээри гынара буолуо дуу. Тайҕа оҕонньор от тиэйэ үрэххэ киирбит, биир эдэр дьахтар сылабаарга чох уга турар. Ыалдьыт эдэр дьахтардыын ону-маны быһыта-орута кэпсэттэ, отторун кэмчилээн ынахтарыгар харыйа бэс лабаатын тиэйэн, үлтү ыһынньан оту кытта буккуйан биэрэллэр эбит. Ынахтар бэркэ сииллэр үһү. Сүөһү аһылыга мас буолбатах эбээт, дьэ дьикти. Эдэр дьахтар ыалдьытын чэйдэттэ, тоҕо эрэ сирэйин кистиирдии сылабаар кэтэҕэр олордо. Сылабаар дуйугар ыалдьыт сирэйэ уһаан-синньээн көстөр. Ыалдьыт хараҕын кырыытынан хаптаһын быыһы кыҥастаһар, быыс кэтэҕэр кумааҕы хачыгырыыр, сурук суруйар тыаска майгылыыр тыас иһиллэр. Һуруксут Сиидэркэ бөрүөтэ килэкки кумааҕыга итинник кычыгырааччы. Ити быыс кэтэҕэр хайаларай? Ээ, биһиги дьукаахпыт. Һуруксут дуу, кумаакы тыаһа иһиллэргэ дылы. Халлаан үөрэхтээҕэ сарсыардаттан ыкса түүҥҥэ диэри суруйан тахсар, үлэтэ ол. Оннук үөрэхтээх киһи биһиги улууска суох этэ. Хантан кэлбит барахсан эбитэ буолла? Арай, арай, эмискэ остуол аттыгар киһи саҥата иһинэ. Туох кэпсээннээх киһигиний? Ким билэр доҕоор, тула эргичиҥнээтэх. Бу хайалара саҥараҕын доҕоор? Миигин көрө сатаама, Мин баҕардахпына үөрэх албаһынан киһи хараҕар көстүбэт буолан хаалааччыбын. Куттаныма. Мин абааһы да үөр да буолбатахпын, мин дьиҥнээх киһибин. Куттаныы суох буоллаххына эн хараххар илэ көстүөм этэ. Ким билэр доҕор куттанан илиитэ халыбырас буолла бүлүүһэтин уоһугар кыайан тиэрдиэ суох буолан дьалкыппытын остуолга төттөрү уурда. Ким билэр доҕор, ото ол киһи буоллаххына хайыай, таах да илэ дьүһүҥҥүн көрдөрбүн астыныам этэ. Быыс кэтээр киһи көхсүнэн типпэхтээтэ, кулуба уола Хабырыыс илэ бэйэтинэн тахсан кэллэ. Хара хатыын ырбаахылаах, уруккутуттан сайын ыһыах саҕанааҕытыттан туох да атына суох арай сирэйэ кубарыйан хаалбыт. Ыалдьыт олоппоһугар хам сыстыбыт курдук олордо, хараҕа симириҥниир, сэҥийэтэ эйэҥэлиир. Хабырыыс ыалдьыт аттыгар мичээрдии-мичээрдии быар кустан турда уонна элэккэйдик эттэ: «Куттаныа суох буолбутуҥ дии, уоскуй. Мин дьиҥнээх киһибин, Хабырыыспын. Мин аҕабар Илдьиппин тиэрт, миигин тута сатаатахтарына бэйэлэригэр куһаҕан буолуо. Онон миигин көрсө сатаабатын. Быйыл улахан сут дьыл буолан нэһилиэгин үгүс ыаллара сүөһүлэрин кыстатан таһаарар кыаҕа суохтарын билэн олорор. Онон кур отун быстыбыт ыалларга түҥэтэн биэрдин. Миигин уолум дии саныыр буоллаҕына мин тылбын толордун. Ким билэр доҕоор, айаҕын аппытынан олорбохтоото, тугу эрэ хоһооно суох ыҥыранна, үтүлүктээх бэргэһэтин харбаат таһырдьаны былдьаста. Быһаҕас кутуруктаах ат оҕуһунан сиэллэрэ былаастаан хантаһытан, кырыы тыа иһигэр киирэн баран, куобах бэргэһэтин түҥнэри кэппитин өйдөөтө. Иккиһэ. Тойон киһи кыраттан да кыйаханар, остуолу охсор, муостаны тиҥилэхтиир идэлэннэ. Хамначчыттара куттанан хабахха тыына сылдьаллар, үөмэн хаамаллар, дьик-дьах тутталлар. Онон хара дьиэ иһигэр күлүү-оонньуу суох, онно сарсыардаттан киэһээҥҥэ диэри күлүк курдук соҥуорбут дьоннор хаамсаллар. Аһаан бүтээт хамначчыттар быыс кэннигэр сүтэн иҥэн хаалаллар. Тойонноро сытар кэтэҕириин оронун аттыгар ким да чугаһаабат, эһэ арҕаҕын курдук олорону ырааҕынан тумналлар. Бу билигин эмиэ тойон киһи оронугар кэтэҕиттэн тардыстан тиэрэ түһэн сытар. Көмүлүөк оһоххо киэһээҥҥи күөс буһаран туохтан эрэ кыыһырбыттыы одуулаһар. Кини хамначчыттарыттан туспа аһыыр. Аһылыгын Ылдьаана бэлэмниир, Ылдьаана тимир үчэһэнэн күөһү булкуйан быыс кэтэҕэр киирдэ. Бу мааҥыттан туоҕа оргуйар оргуйара бараммат күөһү. Хотуйдаар, ити быыс кэннигэр тоҕо бары симилиннигит? Күөһү көрүҥ! Быыс кэнниттэн Ылдьаана иһимиктик эттэ. Һибилигин аҕай көрбүтүм дии, саҥардыы оргуйан эрэр. Тойон киһи ойон тураат, күөскэ батыччахтаан тиийдэ, ырбаахытын сиэҕин ууннары тардан алтан олгуйу кылдьыытыттан харбаата. Эриэн ынах тириитэ бүрүөһүннээх халхан тэлэс гына түһүөр диэри тэбэн саайда уонна күөһү таһырдьа илиттэ. Тиэргэн ортотугар буруолуу сытар эккэ түөһэйбит ыт сүүрэн сахсырыйан кэллэ. Тойон киһи сүрэҕин харбаммытынан бөтүөхтүү-бөтүөхтүү оронугар олордо. Таһырдьаттан соролообут тииҥ тириитэ моойторугунан сирэйин тууна бааммыт киһи эриэн эмчиирэтин сотото туналыйан киирэн кэллэ, таһырдьаттан тутан киирбит алтан олгуйун саҥата суох оһох холумтаныгар уурда, чигдигэ ыһыллыбыт кырбастары төттөрү хаалаабыт. Кулуба ону көрөн киһи эрэ буоллар кыбыһынна. Бу аас-туор дьылга дьоннор хоргуйар аҥардаах олордохторуна кини сыалаах эти тиэргэнигэр тамнааттыырын дьон иһиттэхтэринэ эмиэ тыл-өс буолуо. Онон эйэргэспиттии ыһымнаҕас соҕустук ыйыта хайа бу туох солуннаах киһигиний? Киирбит киһи тугу да хоруйдаабакка эҥээрэ кырыарбыт куобах бэргэһэтин уһулла, ким билэр доҕор аҥнан бохтон кэлбит. Ыккын сыалаах этинэн аһатар оҕонньор биһиги кыра дьон сонуммутугар наадыйбатыҥ буолуо. Кулуба уоска бэрдэрбиттии саҥата суох олорбохтоото, кыбыстыбытын кыһыыта-абата кыайда. Бу эһиги хаскыт хаһынан тойону, тойону тойон диэбэт буолбуккут. Үгэргээбэккэ хоборҕообокко сүгүн кэпсэт. Кэпсээн истиэххин баҕардаххына кэпсээн элбэх, ким билэр доҕоор сис тутунна. Кини туохтан эрэ улаханнык долгуйбут сирэйин көрөөт, кулуба кыыһырбыта аны муодарҕаһынынан солбулунна. Талах олоппоһу туппутун аны уот иннигэр кэллэ. Атаҕын оллоонноон сонун истээри бэлэмнэнэн олорунан кэбистэ. Ким билэр доҕоор, этиэх баҕайым дуу, этимиэх баҕайым дуу. Ол туох үлүгэрдэҕи иһитиннэрээри эппэт кэлэҕэй буоллун сыакаар. Кулуба эмиэ киҥэ-наара холлон кэллэ. Кулуба тойонуон баалаама кэпсиим кэпсиэм уох, сүрэ бэрт. Эмиэ да хонун элбэх диэн ымсыырдаҕын, эмиэ да кэпсээмээри кэтэмаай диигин. Хата доҕоор, тойонуом, туох диэтэҥий, ол мин эйигин эрэктиэм дуо, хонунум дьиктитэ бэрт, баҕар итэҕэйиэҥ суоҕа. Тууй-сиэ, кээрээни курдук быһа нэһиирэ сатыйбыккын, кулуба көмүлүөк чанчыгар өйөннөрүллүбүт үөт тирэх диэки үөстээҕинэн көрүтэлээтэ. Ыалдьыт дьыала куһаҕан буолаары гыммытын өйдөөтө, ыксал буоллаҕына таһырдьа ойордуу тэринэн, куобах чомпойон уонна ыт үтүлүгүн хонноҕун анныгар кыбынна. Дьэ оттон хайыамый, Огдооччуйа эмээхсиҥҥэ бүгүн ыалдьыттыы бара сырыттым. Ол сылдьан моһуокка түбэстим. Биир киһи эйиэхэ илдьиттээтэ, ол илдьити тиэрдээри манна бу быһа кэллим. Ол хайалара илдьиттээтэ? Хабырыыс илдьиттээтэ. Ол хайдах? Туох диэн илдьиттиир? Быйылгы сут дьылга бар дьонун абыраатын, кур отун быстыбыт ыалларга түҥэтэн биэрдин диир. Бу эһиги киксэн бараҥҥыт миигин иирдээри дуу, сүрэхпин хайытаары дуу оҥостор быһыылааххыт. Ыы, баккам оҕонньор талах олоппоһун харбаан ылла, ыалдьыт соһуйан холумтаҥҥа олоро түһэ сыста, өрүһүнэн таһырдьа ыстанан эрдэҕинэ талах олоппос кини көхсүгэр ыарыылаахтык ыаллаата. Кулуба онон сөп буолбакка көхөттөн сонноох бэргэһэтин харбаан ылан кэтэн хачыгынаста уонна таһырдьа көөһөөкүс гынна. Токуччу тоҥмут ат оҕуһун сүөрээри букунаһа турар муҥнааҕы саҕатыттан харбаата. Нохоо, сибилигин сибииккэҕэ илдьэн хаайа иликпинэ ээххин эт, кырдьык этэҕин дуу эбэтэр тойонуом, андаҕайыам да этэ, ити илэ көрбүппүн этэбин, Хабырыыһы бу эйигин көрөрүм курдук илэ көрөн кэллим, миигин кытта илэ кэпсэттэ уокка умайбатах үһү. Туохта? Кэпсиэ оҕус Уокка умайбатах үөрэх албаһынан куоппут курдук кэпсиир, үөрэх албаһынан киһи хараҕар баҕарда да көстүбэт буолан хаалар үһү. Аҕам миигин көрсө сатаабатын диир, эн кинини көрөҥ табыллыбат үһү, кинини тута сатыырыҥ эмиэ сатаммат үһү, инньэ гыннаххытына улахан алдьархай тахсыа диир. Кулуба эмиэ сүрэҕин харбанна, байааттаҥнаан ылла, охтумаары сэргэттэн уҥа илиитин илиитинэн тайанна. Эрэммэтэхтии, итэҕэйбэтэхтии дьикти кэпсэллээх киһи сирэйин одуулаһа турбахтаата. Ким билэр доҕор таҥараҕа кириэстэ. Таҥара көрөн турдаҕына этэбин, төрүт сымыйалаабаппын. Хабырыыс илдьитин эйиэхэ тиэрдэ тиэрдибэтэхпинэ бэйэбин, миэхэ да кыһалҕа эбээт, таҥара баарын этэбин. Кини санныгар кулуба илиитин уурда уонна суостаахтык кытаанахтык эттэ: «Нохоо, бу кэпсээҥҥин кимиэхэ да кэпсиэм суоҕа диэҥҥин аҥдаҕай, эмээхсиҥҥэр да, оҕолоргор да кэпсиэ суохтааххын». Ким билэр доҕоор, кини иннигэр сөһүргэстээтэ, кулуба нөрүс гынаат, суостаахтык хардьыгынаата: «Сыакаар икки атахтаахха иһитиннэрэр күннээх буоллаххына, тойонуом, эн тылгын мин хайдах тойон киһи балаҕанын диэки баадаҥнаан иһэн өй ылбыттыы төттөрү хааман кэллэ, ким билэр доҕор букатын ыксаата тойонун атаҕын кууһа түстэ. Нохоо, бу туох буоллун киһилии кэпсэтиэх, эн туохтаах хабырыыска мин илдьиппин тиэрт, миигин куһаҕаннык санаабатын, төһөтүн да иһин мин төрөппүт аҕата буоллаҕым. Эй, бу кыараҕас сиргэ өр бүгэн олорор кыаллыбатын өйдөөх киһи билэрэ буолуо. Сурах-садьык олус тарҕанна, сотору ыспыраанньык тойон үрээнньиги кытта тахсыахтаахтар, аанньаҕа тахсыбат дьон буолуохтара. Онон эрдэ ыһылла тыас хомунар ордук. Салгынынан көппөтө биллэр, мин киниэхэ сыарҕалаах атыытыам, оттон илдьитин чааһынан хайыамый бу дьылга мин бэйэм да оппунан кырыымчыкпын да, үөс күрүөҕэ курулаан турар үс оппун быстыбыттарга түҥэтэргэ тиийэбин, чэ туруоҥ дуо? Тойонуом, киэһэтэ бэрт ээ, оҕуһум хам аччык. Оҕускун мин хотоммор хоннор миэстэ көстүө, аһатыахтара, от тиэйэр атынан бара охсон кэл. Тойон киһи хоруй күүппэккэ ыҥырыыта суох ыалдьытын көхсүттэн балаҕанын диэки үтүрүйдэ, хара дьиэҕэ киирэн ордоотоото. Ылдьаана, ыалдьыты итиилээбэккэ таһаарар аньыы буоларын умуннуҥ дуо? Бу киһини аһат, куһаҕан уол ити быыс кэннигэр дьахталлары кытта кычыгылата олоруоҥ дуо? Бу киһиэхэ били маҥан аты көлүйэ охсон биэр, таарыйа оҕуһун сарсыардааҥҥа диэри хотоҥҥо баай. Чэ-чэ, хамсаамахтаа. Ким билэр доҕор хаһан да күүппэтэх соругар аттаммытын кэннэ тойон киһи улахан санааҕа түстэ. Бииринэн балысхан үөрүү кинини холуочутарга дылы гынна. Туох да мунааҕа суох кини хабырыыһа тыыннаах. Ол эрээри умайбыт ампаар күлүн ортотугар киһи уҥуоҕун кырамтата сытар этэ эбээт. Бэйэтин эт илиитинэн ону Хабырыыс оннугар атын киһи умайбыт эбит буоллаҕа, хайалара сордоох буолуой, баҕар туох эрэ хараҥа дьыала оҥоһуллубута буолаарай, олоххо арыт үөйбэтэх-ахтыбатах ураты түбэлтэ тахсар. Илдьитинэн тойонноотоххо ити чахчы Хабырыыс, Хабырыыс эрэ итинник өйдөөх-санаалаах дьикти киһи. Чахчы үөрэх албаһынан көстүбэт буолбута буолуо дуо? Үөрэх тугу оҥорбото баарай, баҕар Ити эмиэ дойҕох буолуо, чэ ити кырдьыгын да көннөрүтүн дойҕоҕун да иһин Хабырыыс тыыннааҕа бу улуу дьол. Дэриэтинньик буолуоҕунааҕар туох эрэ албаһынан тыыннаах хаалбыта быдан ордук. Билигин уталыппакка, бытаарбакка эрэ Хабырыыһы ыспыраанньык уһун илиититтэн быыһыыр ньыманы була охсуохха наада. Ол хайдах? Куорат киэҥ сир, кинини сирэй көрөн билэр киһи онно ким да суохха дылы. Биир эмэ бүччүм ыалга онуоха-маныаха диэри бүтэн олордоҕуна арааһа табыллара бүгэн олордоҕуна арааһа табыллара буолуо. Өс түбэһи биир ханнык эрэ дьахтардаах курдук кэпсииллэр. Били бииргэ иитиллибит кыыһа хобороос буолаарай? Кинини кэргэн ылабын диэн миигин кыыһырдыбыттаах. Мунаах суох. Ол кыыһы кытта булсубут эбит. Огдоочуйа эмээхсин аһыныгаһын, үтүө санаалааҕын бар дьон барыта билэр. Иэдээҥҥэ түбэспиттэрин иһин кимнээхтэрин билэ Билэ аһынан дьуккаах олортоҕо барахсан, дьон баҕайы тылыттан-өһүттэн куттаммакка, ынырык сурахтан-садьыктан чаҕыйбакка итинник үтүө быһыыны оҥорбутугар киниэхэ үрдүк таҥара махтаннын. Кырдьык даҕаны, киһи барахсан үтүө санаата муҥура суох, оттон хара санаата эмиэ түгэҕэ суох. Бэйэм мин тылбын ылынан Хабырыыс бу нэһилиэктэн бардаҕына Огдооччу эмээхсиҥҥэ бара сылдьан үүннээн-тэһииннээн кэпсэтиллиэ, үйэтигэр сымыйалыыр диэни билбэтэх эмээхсин кырдьыгы кэпсиирэ саарбаҕа суох. Тойон киһи түүн үөһэ лаппа ааһыар диэри уһуутуу-уһуутуу хара дьиэтигэр төттөрү-таары хаама сырытта. Хамначчыттарын эрдэ сыталларыгар сорудахтаабыта, ол эрээри бу сырыыга кими да мөхпөтө. Тойоннорун сирэйэ туохтан эрэ сырдаабытын көрөннөр хамначчыттар өттүктэригэр имнэссэн кэбистилэр. Кэмниэ кэнэҕэс таһырдьа сыарҕа тыаһа кыыкынаата, түөһэйбит ыт биирдэ моҥ диэн баран ах барда. Тойон киһи бэргэһэлээх онун кэтэ охсоот тиэргэҥҥэ бүөмнээн көрсө таҕыста. Ким билэр доҕор сыарҕаттан түһэ да илигинэ кулуба үрдүк солотун умнан сүүрэн батыаҥкалаан тиийдэ. Хайа, тойонуом, ким билэр доҕор, ким билэр доҕоргун үөдэн мэҥиэһиннин, туох диир? Ким билэр доҕор буолар буолбат ыккардынан эттэ, бэйэм да салларым бэрт буолан эн илдьиккин аанньа. Кулуба үрүллүбүт хабахтыы тэһэ барда, сорук боллурун саҕатыттан харбаата. Хара ыт киһилии кэпсэ. Сөбүлэһэбин диэтэ, ол гынан баран, ол гынан баран тугуй? Оо, дьэ, кини от тиэйэр нэс атын көрүөхпүн да баҕарбаппын диир. Аны туран куораттыырбар сирдьит наада диир. Дьэ, онон биир саамай сэрии аккын айанныыр сиригин ситэрэн бу үүммүт ый сэттис саҥатыгар баар гыныаҥ үһү. Тойон киһи итини үөрэ иһиттэ. Итинник тыллаах-өстөөх кини хабырыыһа эрэ буолуон сөп. Сиэбиттэн биир солкуобайдаах көмүс манньыаты ылан сорук боллуругар кудаста. Аты харайыахтара оҕускун ыл, миэхэ биэрбит тылгын өйдүүр инигин, тойонуом тугу Эмэ быктардахпына тылым чороччу тартын. Сарсыныгар тойон киһи үрүҥ дьиэтин отуннарда, муостатын сууйтарда иккис күнүгэр көстө. Дьиэм кулахата таракаана бэрт этэ, ону тоҥоро сылдьыбытым диэн тыл ыытта. Бу күннэргэ кини харыс үрдээбит курдук буолла. Дьэ, кытаанах киһи буолар эбит, бэтэринэн киһи буоллар итиччэ иэдээҥҥэ түбэһэн баран сүрэ-кута тостуо этэ, хайаан да үөһэттэн ыйаахтаах киһи буоллаҕа. Хайыай, одунча аҕатын ууһун суон тулааһына буоллаҕа. Суруксут чаччыынаҕа итинник эттэ, ох, ол тыл күнүнэн нэһилиэккэ тарҕаата. Уола болдьообут күнүгэр ый сэттис саҥата үүнэр түүнүгэр тойон киһи утуйбата. Баҕар, Хабырыыс буолбатаҕа буолаарай, ханнык эрэ уһун суол илэчиискэтэ үктэтээри гыммыта буолаарай? Суох, оннугар табыллыбакка дылы. Огдооччуйа эмээхсин оннук киһини дьукаахтаныан сатаммат. Дьахтарын кытта күрэтээри гыннаҕа дуу, дьахтарыттан хайдах эмэ арааран сүбэни булбут киһи. Маҥнай бу дьахтар кимин-тугун билиэххэ наада. Аны туран Хабырыыһы кытта куораттатар эрэллээх киһитэ хамначчыттарыттан ким да суох эбит. Били ким билэр доҕоору суруйдаҕына сатаныыһы. Биир-икки сыарҕа от туһугар быйылгы кыһалҕалаах дьылга туох да сорукка барарын кэрэйбэтэ биллэр. Тойон киһи сарсыныгар хаппыраалынан ким билэр доҕоору ыҥыттаран ылла, саалатыгар ыҥыран киллэрэн иккиэн бүөмҥэ кэпсэттилэр. Улуус кулубатын мааны саалатыгар тэҥнээх киһилии атах тэпсэн олорон кэпсэтэриттэн ким билэр доҕор иһигэр улаханнык ачыыһыра санаата, аллара дойдуга абааһыларга даҕаны биир диэн киирдиэн соруйбута буоллар үөрүүнү кытта сөбүлэһиэ этэ. Эбиитигэр кулуба бэйэтинэн көмүс үрүүмкэҕэ арыгы кутан биэрдэ. Даайа эмээхсин диэн тулаайах эмээхсин куорат кытыытыгар бэс саҕатыгар олорор, урут кини кэргэнин кытта билсэр этибит. Хабырыыһы онно түһэрээр, кэһиибин биир атах сылгы этин киллэрэн биэр, тулаайах эмээхсиҥҥэ ол да санаатыгар үчүгэй буолуо. Бырыы сирэй диэн былыр ийэтэ тапталлаах атын бары тэрилин кытары уолбар биэрэбин. Ийэтэ сүктэригэр илдьэ кэлбит аарыма эһэтин тириитин хасы Хасыма сыарҕатыгар тэлгээтим, онуоха-маныаха диэри туттарыгар 50 холкуобайы эйиэхэ туттарабын, Хабырыыска биэрээр. Мин биир көрдөһүүбүн тиэрт, кинини кытта сирэй көрсөн олорон саатар биирдэ кэпсэтэр, сүбэлэһэр санаалаахпын, ону бэйэтэ болдьоотун. Ким билэр доҕор, кыратык холуочуйан бэйэтэ кулуба уолун курдук хананан дьикти соругу толоро айаннаата. Кулуба тойон бэйэтинэн киниэхэ киппэ кистэлэҥин арыйбыта, киниэхэ эркин курдук эрэммитэ туохтааҕар да кинини үөрдэр. Хайаан да бу соругу толоруо, толорботоҕуна ыт сирэй буолуо. Соругун барытын толорон тахсан баран кулуба үрүҥ дьиэтигэр аа-дьуо хааман киириэ. Кулуба тойоон мин төһө да дьадагым иһин суобаһынан баҕас баай киһибин, соруккун барытын лоп курдук толордум баҕар эн миигин тылын толоруо суоҕа дии санаабытым буолуо. Мин оннук киһи буолбатахпын, былыр оннооҕор ким билэр доҕор итинник санаан киҥинэйэн ыллаата. Суоппуйа дьахтар суохтуура буолуо дуу, ким билэр доҕоор, ким билэр доҕоор, Кэтириис дьахтар кэтэһэрэ буолуо дуу, Ким билэр доҕоор, ким билэр доҕоор. Үһүс. Аҕатын илдьитин истэн баран Хабырыыс дириҥ толкуйга түстэ. Аҕатын курдук өйдөөх киһини өр албыннаабаккын. Бэдэр мэйии оҕонньор хайаан да өр дуу, өтөр дуу буолаат барытын өйдүө. Онон кини сүбэтин ылынарыгар тиийэр. Исправник хаһаахтардаах таҕыстаҕына, Толкуйдаан көрдөҕүнэ Огдооччуйа эмээхсин үтүө аатыгар күлүгү кинилэр баччааҥҥа диэри түһэрдилэр эбээт. Муударай эмээхсин тугу барытын дириҥник өйдүүрэ бэрт буолан онуоха эбии сүрэҕэ ырааһа, амараҕа бэрт буолан кыһаллыбат. Бу түҥкэтэх түбэҕэ кыараҕас хоско хаайтаран олорон тыына-быара ыгыллара бэрт. Төһө да Огдооччуйа эмээхсин аламаҕайын иһин, төһө да таптыыр, эрэнэр доҕоро Хобороос кини аттыгар баарын иһин, сорох түбэлтэлэргэ ханна эрэ олох оргуйар, өй-санаа чэбдик тыала сайа охсор сиригэр баран хаалыан олус да олус баҕарар. Ол санаатын биирдэ Хоборооско быктарбытыгар түүнү быһа ытаабыта. Кини сайда илик өйүгэр куорат диэн туох эрэ ынырык дойдута, бэл, ото-маһа суох курулас кумах үһү. Тугу барытын уу харчыга атыылаһан аһыыллар үһү. Таһырдьа таҕыстахха дьон кымырдаҕас курдук кыймаҥнас үһүлэр. Онно киирдэхпинэ мин баҕас кус оҕотун курдук мунан хаалыам, Хобороос ити тыллара Хабырыыска элбэҕи эппиттэрэ. Кини Аны Хоборооһу атын хараҕынан көрөр буолла. Хобороос айылҕа кэнэн оҕото. Кини дьоло чуумпу алааска бүгэн олорон туох да иҥэ-дьаҥа, эгилитэ-бугулута суох оттоон-мастаан, сүөһү иитэн оҕо төрөтөн олох олоруо. Оттон Хабырыыс Хабырыыһы итинник олох төрүт астыннарбат, хаһан да астыннарыа суоҕа. Кини нуучча улуу поэта Лермонтов «Соҕотох баарыс» диэн хоһоонун тылларын өйдөөн ылар. «А он мятежный просит бури, как будто в бурях есть покой». Хоборооһу кытта сүбэлэһэн баран Хабырыыс соҕотоҕун куоракка киирэн тахсар буолла. Кистээн доҕорун Староверов судаарыскайы көрсүө, кинини кытта сүбэлэһиэ, киниттэн сонуннары истиэ. Өй-санаа хайысхала хайдах буолан турарын бу түбэҕэ бүгэн сытан Хабырыыс тугу да билбэт. Сүрэх соҕотохсуйуута ынырык дьыала, өй-санаа соҕотохсуйуута өлөрдөөҕөр куһаҕан. Хабырыыс куоракка киирэ сылдьар санаатын Огдооччу эмээхсин сөбүлээбитэ. Аҕаҥ өйдөөх киһи төһө да хабыр, тыйыс, арыт батталлаах да буоллар, кини да сүрэҕэ таас буолбатаҕа биллэр. Сэттэтэ уолламмытыттан эн эрэ бааргын, ону да өлбүтүнэн ааҕа сылдьар. Ону ааһан дэриэтинньик буолбут диэн ынырык сураҕы тарҕаттылар. Төрөппүт аҕа истиэҕэр ол туохтааҕар да дьулаан суол буолуохтаах. Тугун кистиэмий, мин кинини эмиэ да аһынабын, эмиэ да сэмэлиибин. Төһө да киниттэн хоргуппутун кэрэйбитин иһин, сирэй көрсөн аһаҕастык кэпсэтэргит туох эмэ толкуйу тобулуо этигит. Огдооччу эмээхсин тыла-өһө да оруннааҕын иһин Хабырыыс аҕатын көрсө охсуон тиэтэйбэтэ. Ким билиэй аҕатыгар туох санаа киириэн. Кини ыраахтааҕы эрэллээх кулута, сүрэҕэ төһө да уолун аһыммытын иһин ыраахтааҕы бэрт кыратык сөмүйэтин чочох гыннарда да хараҕын быһа симээт уолун баһын быһа охсуо. Былыр-былыргыттан чиновниктар диэн ааттаах дьоннор дууһалара суох, история этэрэ итинник. Аҕата бу да сырыыга албынната албыннаата быһыылаах. Хабырыыс күнү быһа тэлгэһэҕэ ат туйаҕа чабыгырыырын иһиллээн, күүтэн көрдө да туох да биллибэтэ. Хаптаһын быыс кэннигэр оронугар сытан таҕыста, үөрэхтээх киһи буолан бар дьонугар туох туһаны оҥордо, илэ бааһы аатыран дьон хараҕыттан саһан олорор. Били Англия ааттаах хоруйааччыта Даниэль Дефо Кыйаар муора ортотугар иччитэх арыыга соҕотоҕун хаалан хаалбыт Робинзон Крузота, дьиҥэр бу Хабырыыстааҕар дьоллоох этэ, Робинзон Крузо бэйэтин дьиикэй арыытыгар кимтэн да туохтан да толлубакка көҥүл дьаарбайара. Оттон Хабырыыс дьон хараҕар көстөр кыаҕа суох. Биирдэ эмэ алҕас көһүннэҕинэ дьон иириэхтэригэр диэри куттаналлар, илэ хаама сылдьар дэриэтинньик. Бу кэриэтэ бэйэтигэр тиийиннэҕинэ, сатаммат. Кини соҕотох буолбатах, кинини кытта хобороо сирэйдээх баар. Исправникка киирэн барытын кэпсээн биэриэххэ дуу. Кини баҕар аҕалыы мөҕө түһэн баран бырастыы гыныа. Кини иннигэр буруйдаах оҕо курдук төбөтүн төҥкөтөн ньүдьү-балай чиновник акаары лахсыырын барытын тулуйан истэригэр тиийэр. Суох-суох, Хабырыыска гордость диэн эмиэ баар. Үгүс дьоҥҥо ити киһилии кэрэ чувство букатын суоҕун кэриэтэ быһыылаах. Сарсыар саҥардыыҥҥыттан бэттэх Хабырыыс дириҥник мунчаардаҕына төбөтө ыалдьар идэлээх. Төбөтө билигин хайыта барыах курдук. Суох-суох, манна тулуйан олороруттан ааста, тугу гыныахха, абааһыттан, таҥараттан куттанар муҥутах симик норуотун хараҕын арыйарын оннугар бэйэтэ абааһы буолан бар дьонун эрэйигэр эрэйи мунуутугар мунууну элбэтэрэ ыар буруй буолбаат. Бу кэриэтэ хаайыллыбыта быдан ордук. Куоракка хатыы да киирэн, көҥүл өттүнэн бэйэтин былаастарга туттарыа, кинини сууттуохтара. Ол суукка ыраахтааҕы былааһын бары хараҥа батталын арыйан, уоттаах-төлөннөөх тыллары этиэ. Хобороос уонна кини да дьылҕата бу хараҥа олох ынырык сирэйин көрдөрөр ураты дьикти амырыын докумуон буолбаат. Хабырыыс санаатын аралдьытаары остуолуттан халыҥ тэтэрээти ылан арыйда. Бу тэтэрээккэ Огдооччуйа эмээхсин таабырыннарын суруйбута. Хас биирдиилэрэ өй-санаа алыптаах кустуктара. Кинилэр кустук курдук араас өҥүнэн аралыйа оонньууллар. Таабырын бу тыл-өс муударас дьикти музейа. Биирдэ Хабырыыс тэтэрээтигэр суруйа олордоҕуна Огдооччуйа эмээхсин уҥа хараҕын быһа хараҕын быһыччыы көрөн олорбохтоот, «Тукаам, миэхэ биир таабырын баар, таай эрэ. Маҥан алааска хара туорааҕы ыһан аһыыр дьон бааллар үһү». Хабырыыс сүүһүн мыччыһыннара-мыччыһыннара толкуйдуу сатаабыта уонна «Туохха сыһыаннааҕый?» диэн ыйыппыта. «Тукаам, эйиэхэ тус бэйэҕэр сыһыаннаах». «Таайдым. Маҥан алаас бу мин маҥан илиистээх тэтэрээтим, хара туораахтар мин суруйар буукубаларым». Биирдэ хаппыраал ыраахтааҕы суолун ирдии кэлбитигэр Огдооччуйа эмээхсин чэйдэтэ олорон, «Саҕатыттан тардар, эҥээриттэн тутар баар үһү, таай эрэ» диэбитэ. Хаппыраал ол-бу диэки киллээр, малаар көрүтэлээт, ыҥыранан эрэ кэбиспитэ. «Таайыа суоххун быһыылаах, онон судургу соҕустук таабырынным. Таайыыта биир, биир тиити сыл аайы кэлэ-кэлэ хастыыллар үһү». Хаппыраал ымах гыммыта уонна «Таайдым, ити мин ирдии кэлин олорор суолбар сыһыаннаах» диэбитэ. Биирдэ Ньукуу атыыһыт иэһигэр от тута кэлбит уон быластаах оту аҕыс былас диэн мөккүспүт уонна оччо былаһынан сыаналаан иэһигэр ылбыт. Огдооччуйа эмээхсин алаадьылыы олорон атыыһыт диэки хайыһаат эппит: «Ньукуу атыыһыт, эн өйдөөҕүнэн бэйэҕин ааҕынаҕын, биир таабырыны таай эрэ, Бөрө буолбатах буолан баран улуйар, күтэр буолбатах буолан баран хаһар, ыт буолбатах буолан баран үрэр баар үһү. Ньукуу атыыһыт мух-мах буолбут өрүһүй диэбиттии өһүө диэки хантас гыммыт Огдооччуйа холку баҕайытык унаарыппыт. Ити мин өһүөм диэки көрдүҥ ээ, 100 оҕо сыттыга баар үһү. Итини баҕас таайбатаххына сүрэ бэрт. Син ол тэҥэ бастакы да таабырыным таайыыта бу дьиэ иһигэр олордоҕо эбээт, атыыһыт бэйэтин таабырыннаппытын сэрэйэн иҥиэттэн кэбиспит. Эмээхсин хобордооҕор алаадьытын эргитэн биэрэ-биэрэ эппит: «Тимир кытыллаах, сырдык уулаах сыа балыктаах дьэҥкэ байҕал баар үһү». Ньукуу атыыһыт кыайан таайбатах хата иҥсэрбиттии хобордоох диэки мылаарыҥнаабыт, дьиэлээх хотун сонньуйбут: «Көрөн олорор хобордооххун сиэрэ сиэри олорор арыылаах алаадьыгын таайбат эрээри, хайдах атыыһыт буолан айбардыыгын?» Огдооччуйа ыалдьыта кыбыстыбытын аһараары кинини өрүһүйэ таарыйа аны маннык эппит: «Эн атыыһыт буоллаҕыҥ, онон саамай эрэнэр биир маллааххын, ол туһунан таабырынным. Үтүө киһи өттүгүнэн үүттээх үһү. Эмиэ таайбатыҥ дуу? Чэ, оччоҕо ити таабырыны арыый атыннык таабырынным. Оҕото эмтэҕинэ айаҕын атар баар үһү. Хайа үлүгэрий, ити эн баайгын хатыыр күлүүһүҥ ээ. Огдооччуйа кини диэки кытаанахтык көрөн олорон, ийэ оҕотун үөрэтэрин курдук үөрэтэн эппит: «Ньукуу, Ньукуу атыыһыт көстүбэккэ сылдьан эбиллэр баар үһү. Ол киһи аньыыта, муҥура биллибэт буолунай сүгэһэр баар үһү. Ол дьоҥҥо куһаҕаны оҥоруу. Кэкэ маҥан кэнники кэрэ хара буолар үһү. Кэкэ маҥан кэнники кэрэ хара буолар үһү. Ол аата бүгүн баайгын, сарсын баҕар дьадайыаҥ. Биир эрэ баай бараммат. Түүлээх хааһах иһигэр хостоотор бараммат баар үһү. Ол киһи өйө-санаата. Ньукуу атыыһы таһаабакка аан диэки харбаспыт, онтон бэттэх Огдооччуйа эмээхсинтэн саллар. Огдооччуйа эмээхсин куобах кулгааҕа истээх кылгас сонун кэтэн таһырдьаттан киирдэ. Тымныы салгын будулуйан киирэн ыт курдук орон аннынан харбаста, хобороос санаарҕаабыт дьүһүннээх олорорун көрөөт, аралдьытаарын наҕыллык унаарытта. Тукаам, таай эрэ, көппөрөөк күтүөт көппөккөччүйэн киирэн орон анныгар саһан хаалар үһү. Ити эн ааны аһааккын кытта дьиэҕэ киирбит тымныы салгын, иккиэн күлүстүлэр. Хобороос сэргэхсийэ түстэ. Огдооччуйа оһоҕор хардаҕас быраҕан биэрэн баран эҥээрийдэ. Тукаам, били иһигэр таҥастаахпыт, таһыгар эттээхпит, соҕуруу дойду сул туруйатын сотото. Чүмэчибит дуо? Уматыахха арый эрдэни. Кутуругун, кутуругунан суруйар тимир күүдээхпин көрдүөм этэ. Ээ, иннэни мин уолукпар анньа сылдьабын. Уот иннигэр ойуоккалыыр хара ытым ханна эрэ буолла. Үөт түрэх ити оһох чанчыгар турар дии. Сэлээппэтин сэгэтэ-сэгэтэ ыллааччы хайаста. Чаанньыкпыт дуо, сотору оргуйуо. Хаары хаһааччы мутукаан эмээхсиммин ханна уурдум этэй? Ытык ити кыраадаҕа турар. Бурдьугунуур-бурдьугунуур да хаһан да оргуйбаппыт оргуйбаппытын оҥоруо этибит. Ол күөччэҕи мин күөччэхтиим. Оччоҕо мин ытырар уолбун, эргичийэр кыыспын булан лэппиэскэлиим. Ытарчалаах хобордоох ити холумтаҥҥа. Оҕонньоор, били түүнү быһа сытан, күнү быһа үҥэн тахсаргын тоҕо суол ааныгар бырахтыҥ? Ээ, татат, сүгэбин кырдьык хатамньыта суох уурбуппун, тайҕа оҕонньор буруйдаахтык сөҥөдүйдэ. Итини барытын истэ сыппыт Хабырыыс мичээрдээтэ, мындыр эмээхсин соруйан кини саппаҕырбыт санаатын дьэгдьитээри итинник кэпсэтэрин сэрэйэр. Эмээхсин сороҕор наар өс хоһоонунан кэпсэтээччи. Быыс кэннин өҥөйөн көрдө уонна үөм-дьүөм үктээн киирэн кини аттыгар олордо. Дьүөгэтэ бэлэхтээбит үрүҥ көмүс хамсатыгар наҕыллык табаах уурунна, ити аата кини бэйэтэ этэринии үүннээх-тэһииннээх тыллар этээри оҥоһуннаҕа. Тукаам, куһаҕаннаах, үчүгэй куустуспутунан сылдьаллар, өлүү өллөйдөөх, Алдьархай абырахтаах, сут сулуулаах, санааҕын түһэримэ. Ат оҕус көлүллэн оҕус буолар, уол оҕо эрэйдэнэн киһи буолар, көтөр өҥүнэн, киһи өйүнэн. Бодорустахха бодоҥ биллэр, кэргэннэстэххэ кэмэлдьи биллэр. Мин эйигин биллим, оҕом курдук санаатым. Кэпсэтииттэн сүбэ ордук, баайыттан туомтуу тардыы ордук, сүбэлэһэн көрүөх. Уулаах көрдүгэҥҥэ көтөр түһэр, оттоох алааска ынах мэччийэр. Онон киэҥ сир диэки сыҕарыйарыҥ сөп. Ол эрээри баастаах балыгы байҕал туппат, ынах кэйбит ынаҕын сүөһү кэйэр, сэрэнээр. Ол эрээри бэл хара тыаллыктаах, бэл күөл далай оломноох. Уол оҕо саадаҕын үстэ курданан баран киһи буолар. Биһиги да алааспытыгар өтөн үөтүө, кэҕэ этиэ, күөрэгэй ыллыа. Кыһын сайына суох, кыһалҕа уһуга суох буолбат. Куоракка киирэн биир эмэ улахан киһини булан сүбэлэс. Эрэйдээх этигэс, муҥнаах булугас. Арыы үрдүгэр уу дагдайбат, кырдьык үрдүгэр сымыйа ыттыбат. Кырдьыккын булуоҥ. Үгүс киһи хараҕа таҥара хараҕа, үгүс киһи санаата таҥара санаата. Өссө биири өйдөө, тиэтэйбит сыарҕа сыыран анныгар хаалар. Куоракка сатыы киириэм диэхтиигин, сатыыны биэс эрэй тоһуйар. Күүтэн көр, үтүө киһи биир тыллаах, үтүө аат биир кымньыылаах. Тойон киһи уруккута буоллаҕына биир тыллаах буолуохтаах. Кээлээни муҥур. Харыйа төрдүгэр сэттэ хоммутугар дылы аҕаҥ ыытыахтаах киһитэ туохтан эрэ тардылыннаҕа. Огдооччуйа эмээхсин сыыспатаҕа, ким билэр доҕор айаннаамахтаан иһэн аччык эрэйдээх холуочуга бэргээбитэ, кини бэйэлээх кулуба курдук киһиттэн тэрийтэрэн аттанан атыырданан айаннаан аҥааттан иһэрин аан дойду барыта билбэтэҕинэ сатаатар бу нэһилиэк дьоно барылара билиэхтэрин бэркиһиэхтэрин баҕарбыта. Кинини саллар сааһыгар аанньа ахтыбатах кэргэнигэр аан маҥнай маннык аатыран иһэн көстөн сөхтөрүөн санаабыта. Атын сэргэтин дуомугар тоҥ күөс устата баайан, кырыатаан баран балаҕаныгар ачыаһыран даадаччы туттан киирбитигэр кэргэнэ туох да бокуойа суох кутаа уотунан кута-кута саҕатыттан соһон илдьэн ороҥҥо умса бырахпыта. Элэ-была тылын этэ сатаабытын истэ да барбакка улахан уолунан сыарҕалаах аты төттөрү утаарбыта. Төрдүс Ый муоһа кылааннаммыт сулустар олус сытыытык чаҕылыһаллар, онон сотору улахан тымныы түһэрэ буолуо, диэн Огдооччуйа эмээхсин билгэлээбитэ буолла. Хэтинигэ ханнык бытарҕан тымныы түспүтүн кырдьаҕастар Маннык бытарҕан тымныы түспүтүн кырдьаҕастар да өйдөөбөттөр. Маннык тымныыга ким да таһырдьа быгыан баҕарбат, ол эрээри айан суолунан сатыы хааман саллаҥнаан иһэр дьоннор син бааллар эбит. Эрэйдээхтэри кыһалҕа кымньыылаатаҕа дуу, ол-бу эргэ тэрэпиискэнэн сирэйдэрин тууна бааммыт торбос тириитэ оһонноох икки киһи сис тыа кыараҕас суолунан сэргэстэһэн иһэллэр. Бачча кыараҕас суолга тоҕо сэргэстэспит бэйэлэрэ эйэлэрэ итиччэ дуу. Нэһиилэ үҥүөхтэһэн хаамалларыттан сэрэйдэххэ кырдьаҕас дьон быһыылаахтар ээ били Дабдык оҕонньор уонна Быллай эмээхсин эрэйдээхтэр эбит дии оҕонньор эр киһи элээмэтэ утуйар таҥаһын салааскаҕа оҥоспут кинилэр аһыыр аста баранан ыалы кэрийбиттэрэ ый кэриҥэ буолла ыаллар бэйэлэрэ бэс үөрэтинэн олороллор онон ыалга биирдии-иккилии хоно-хоно оҕонньордоох эмээхсин баран иһэллэр хата баччааҥҥа диэри ким даҕаны холдьоҕо илик хам аччык буолан сэниэлэрэ төрүт суох атахтарын нэһиилэ сыһыах сыһаахтыыллар Оҕоккоом, сыыр кэллэ, халааскаҕа олор Дыбдык эмээхсинин эргэрбит сарыы үтүлүгүнэн эйэҕэстик өттүккэ аста. Сыыр кэллэр эрэ эмээхсинин салааскаҕа олордоот аллараа диэки анньан кэбиһэр үгэстээх. Эмээхсин оччоҕо оҕо курдук үөрээччи. Быллай эмээхсин оҕонньорун диэки махталлаахтык көрөн кэбиһээхтээтэ. Бэт эрэйинэн салааскаҕа олордо. Оҕонньор аҕылыы-аҕылыы бэт эрэйинэн салаасканы сыыр аннын диэки үтээхтээтэ. Эмээхсин оҕонньорун сыыр анныгар мичээрдээн, тииһэ бараммыт айаҕын ыттатан көрсөөхтөөтө. Аччыга бэрт буолан уруккутун курдук үөрүүтүттэн ытыһын таһынаахтаабата. Эмээхсинин санньыар чуумпу мичээриттэн дыбдык хоргуйбутун кыл түгэнэ умнан ылла. «Тохой, тапаах таппыт киһи!» «Оҕоккоом, табааҕы санатыма. Бүгүн ханна хоноппут?» Оттон Огдооччу эмээхсин барахсаҥҥа баран иһэбит дии. Кэпиис, кинини тэриэтинньик пуппут үһү дии. Ол дьон тыла уҥуоҕа суох, Огдооччуйа эмээхсин барахсан Айыыһыт хотун тэҥэ, киниэхэ айыы эрэ дьукаахтаһыан сөп. Нэһиилэ саллаҥнаһан киэһэ ынах күөлүгэр тиийдилэр, Огдооччуйа хаһан кими күө-дьаа буола көрсүбэтэҕэ баарай, истиҥ эйэҕэс тыллартан, көмүлүөк оһох элэккэй сылааһыттан сылайбыт, аччыктаабыт эрэйдээхтэр көхсүлэрэ кэҥээтэ, харахтара сырдаата. Оҕонньор өссө эмээхсинэ былдьырытын элэктээтэ. Санаата көннөҕүнэ эмээхсинин итинник хаадьылааччы. Эмээхсинэ өһүргэммитэ буолан оҕонньорун санныга охсуолааччы, бу ырыыга хоргуйан илиитин да көтөҕөр сэниэтэ суох, онон кынчарыйбыта буолаахтаата. Тайҕа оҕонньор биир саҥата-иҥэтэ суох эдэр дьахтардыын тирии имитэллэр, оҕонньор кэтит киппэ көхсө талкы сыҥаҕын баттыалаатаҕына ыар таһаҕастаах сыарҕаны тардан хара сыыры дабайан эрэр оҕус сиһинии бүгүллэҥниир. Хаарыаны ити тирииттэн элиэ баһан ылан үтэн сиэбит киһии дии санаат дыбдык сирин быһа ыйыһынна. Огдооччуйа эмээхсин үүт сылыта охсун чохоолго кутуталаата. Бу уоллаах кыыс аһыаххыт иннинэ сылаас үүттэ иһиҥ. Кыра оҕоҕо дылы сылаас үүтү иһиэхтээҕиттэн дыбдык кыбыһынна, чохоолу халбарыччы аста, өрүүтүн оҕумсуйар. Быллай эмээхсин кинини оҕотуттан үүтү иһэрдэр буолбуттарыттан олус үөрдэ, астынан айаҕын тыаһата-тыаһата үүтү иһэн кэбистэ. «Оҕонньоор, үүккүн тоҕо испэккин? Аһаабатаҕыҥ ырааппыт быһыылаах, иһэн кэбис» Огдооччуйа соруйардыы саҥарда. Сааһын тухары сорудаҕы толоро үөрэммит дыбдык чохооллоох үүтү биир тыынынан хантатта. Күөс буһуор диэри саха дьонун үгэһинэн былыргыттан аныгыга диэри түөһэн ону-маны кэпсэттилэр, сэһэн бүтүүтүгэр бу быйылгы сут дьылга төннөн кэллилэр. Быйыл күөх уута үллэ тоҥно. Күөл уута эһиил угут сайын буолуо, Огдооччу үрүҥ көмүс хамсатын оборо-оборо эһиилгитин төлкөлөөтө. Кураан сут кэнниттэн уу сут кэлээри гыннаҕа, баччааҥҥа диэри саҥата суох олорбут тайҕа оҕонньор иҥиэттэн кэбистэ. Арай бу сэһэнтэн мантан матан Хабырыыс быыс кэннигэр сытта, ыалдьыттарга көстүөн кутталы куттаталыан баҕарбата, кинини биллэн турар дэриэтинньик дии саныахтара. Быйыл хаара чараас буолан баран сымнаҕас, онон угут буолара хаарбаҕа суох. Огдооччуйа эмээхсин билгэтин өссө бигэргэттэ. Тымныыта да сүрэ бэрт, аччык эрэйдээхтэр аара тоҥон өлө сыстыбыт, барыта кыһайбыт курдук. Мааҥын ый дьиэлэммит этэ, сарсын былыт кэлээри гыннаҕа. Хоноһолор оргуйан эрэр күөс диэки сэмээр көрбөхтүүллэр, кинилэр эти өтөрүнэн амсайа иликтэр, ол иһин буспут эт сытытыттан төбөлөрө туймаарыйар. Остуолга олорбуттарын кэннэ эдэр дьахтар тэриэлкэҕэ кырбас эти, кытыйалаах миини быыс кэтэҕэр илтэ. Онно киирэн кимниин эрэ сипсистэ, быыс кэтэҕэр эмиэ ким эрэ аһыыр тыаһа иһилиннэ. Дыбдык оҕонньор тулуйбата: «Ити быыс кэтэҕэр хайаларай?» Дьуккаахпыт. Ыалдьар дуу? Ээ, ыарытыйар. Кэпсэтиилэрин ситимэ быстан хаалла. Бары мух-мах буоллулар итини кылаадьылаары тайҕа оҕонньор Быллай эмээхсин диэки хайыста. Эмээхсиэн сааһын хаскыный? Быллай эмээхсин диэн тылтан өлөрдүү өһүргэнэр, онуоха эбии сааһын ахтара букатын сөбүлээбэт, тайҕа холур ыйытыытыттан өһүргэнэн алын уоһун быллаччы тутунна. Мин сааспын тоҕо суйастыҥ, кэйгэйин Ыл аайы ымсыйыттыҥ дуу, эмээхсин тиэпи буола-буола. Оҕом хантан эмээхсин буолуой, хаара да халыҥыы илик, дабдык дьиэлээхтэргэ уоран имнэннэ. Тукаам, мииҥҥин иһэн ис, абыраныаҥ, Огдооччуйа хайаҕастык Быллай эмээхсиҥҥэ эттэ, тэриэлкэтигэр итии миини эбии кутан биэрдэ. Тукаам дэтэн эдэримсийэр эрэйдээх эмиэ санаата көннө, ол да буоллар тайҕа оҕонньоро өһүөмдьүлээхтик кынчарыйда. Өтөрүнэн маннык тото-хана аһаабатах хоноһолор кубарыйбыт имнэрин хаана кэйдэ. Дыбдык дьиэлээх отунтан икки сэбирдэх табааҕы бэриһиннэрэн букатын ырайга ыттыбыт курдук сананна. Эмээхсининээн биир хамсаттан уларсан астына табаахтаатылар. Биирдэрэ хамсаттан тардар кэмигэр иккиһэ табаах буруотун эҕирийэр, абыраллаах буруо салгыҥҥа таах көппөтүн. Табаахтарын ордугун эмээхсин былаатын уһугар кичэйэн суулаан, эрийэ баайан кэбистэ. Бу былаат аны туохтааҕар да күндү былаат. Оһохторун уотун суулаан утуйардыы оҥоһуннулар, тайҕа тымтык тыыран холумтан дьайыҥар чөмөхтүү уурда. Хоноһолор бэйэлэрин утуйар таҥастарын тэлгээн атах ороҥҥо ыһыттылар. Улаханнык сылайбыт эрэйдээхтэр сотору буолаат муннуларын тыаһа ыраатта. Түүн үөһүн саҕана Быллай эмээхсин тэһэ астарбыттыы уһуктан кэллэ. Хаптаһын быыска тэҕэр туох эрэ сырдыргыыр, кини хаһан да истибэтэх тыаһа. Оҕонньорун өттүккэ аста, адьарай уола тута уһуктуо баара дуо, ыҥыранаат көхсүн көхсүнэн эргилиннэ. Быллай кинини тоҥолоҕунан анньыалаата, тоҥолоҕо бургунас мууһун уһуктааҕын билэр, оҕонньор баттатан иһэн уһугунна: «Истэххин дуо, ити туох тыаһый?» Бэйэ эрэ һоруксут суруйдаҕына итинник тыас кыычыгырааччы дьон кырдьыгы кэпсииллэр эбит. Ийэтээн, саҥарыма, сарсыайда мантан пайыах, баран-баран, биһигини муокастаабатар ханнык, иккиэн суорҕаннарын анныгар кириэстэнэ-кириэстэнэ ыгыта сыстыстылар. Огдооччуйа эмээхсин хас да хонон сынньанан баран диэбитин үрдүнэн хоноһолор сарсыарда чэйдээт барар буоллулар. Туох эрэ суостаахтан, амырыынтан куотар дьүһүннээхтэр. Аара табаахтыахтарын сытыытык тэһэ астаран баҕардылар: «Кэбис, табаахпытын харыстыахха, хонук сири буллахха олохтоох наҕылыйан астыктык тардыллыы» дэһэн күндү ыһыктарын тыыппатылар. Табаахтара суулана баайыллыбыт эргэ былаат уһугун бохчоруйан уларсык сыллаан сыыбырҕаттылар. Барахсан, Сыта баар, син кыратык табаахтаабыкка дылы сананнылар. Быллай атаҕа тоҥон ыксатта, иһэлиттэ быһыылаах даҕаны доҕорун аймаамаары тугу да эппэтэ. Дыбдык үтүлүгэ тэһэҕэс, онон илиитэ тоҥмута ыраатта да эмээхсин эрэйдээҕи санаатын түһэримээри эмиэ тугу да саҥарбата. Мотоос кинээстээххэ кыһыҥҥы күн киириитэ тиийдилэр. Толлон тиэргэҥҥэ тэпсэҥнэһэ турбахтаан синнэригэр түһэннэр дьиэҕэ субуруһан киирдилэр. Кинээс эмээхсинэ хас да мааны дьоннордуун остуолга чэй иһэн хотоһо олороллор. Ыҥырыллыбатах ыалдьыттары көрөөт, эмээхсин онто да суох улахан сирэйэ өссө улаатта, бүтүннүүтэ кып-кыһыл сирэй буоларга дылы гынна. Бу туох сүөһүлэрэ туйахтарын лоһугураан киирдилэр. Хотон диэҥҥит мунан манна симилиннигит дуо? Ити кырыктаах тыллартан чыпчаххайынан сискэ курбуулаппыттыы дыбдыктаах таһырдьаны былдьастылар. Ааны саба охсуҥ, дьиэни тымнытаары, ааны аһан баран аппаһан турар буоллахтара, кинээс хотунун саҥата холооро хаалла. Хараҥаҕа кулуба кыстык дьиэтигэр кэллилэр. Түөһэйэн аанньа үрбэт буолбут ыт бүгүн тоҕо эрэ киҥэ холлубут эһэлэрин көрбүттүү үрэн быргыйда, эһэлэри көрбүттүү үрэн баргыйда. Арҕаһын түүтүн күүрдэн, аһыытын килэтэн кинээс эмээхсиннээҕэр ордук суостаах дьүһүннэннэ. Үрүҥ дьиэтээҕэр буолуо хамначчыттар хара дьиэлэригэр даҕаны чугаһаппата. Муҥ сатаатар дьиэттэн ким да өҥөйөн көрбөтө, хайыахтарай, оҕонньордоох эмээхсин төннөргө күһэлиннилэр. Ханна хонон киһи буолабыт, үрдүк өһүөлээхтэртэн туһа тахсыа суох, бэйэбит тэҥнээхтэрбит ууну да иһэрдэн хоннорор инилэр уонна оттон табаахтаахпыт дии, табаах тардыбыт киһи туох буоллаҕай, Дыбдык эмээхсинин санаатын көтөҕөөрү соруйан дорҕоонноохтук эттэ. Быллай сордоох атаҕа тугу да билбэт буолла, тоҥ күөс бастыҥа саҥата суох иэҕэҥнэстилэр тула им-дьим, арай кинилэр салааскаларын тыаһа ыар дьылҕатыттан суланардыы биир кэм кыыкырдыыр, синньигэс суол баранан биэрбэт, Тоҕой, ханналаатыбыт? Тыпыт, тээллэриистээххэ баран иһэбит диир, оҕоккоом тулуйа түһээхтээ сотору тиийиэхпит, хонноруохтара буоллаҕа дии, хаһан эрэ кинилэргэ үөрбүт балык кэһиилээх кэлэр буоларбыт. Оҕонньор дьиибэлэммитэ буолаахтаан нэһиилэ үҥүөхтээн иһэр эмээхсинин бүөргэ имнэннээхтээтэ. Сэниэлээҕэ буоллар Быллай махталлаахтык күлэн ылыах этэ, билигин тугу да саҥарбата төбөтүн өссө өнөрүттэ балачча сүөдэҥнэстилэр да сир өтүппэтилэр, синньигэс орох суол кылгыахтааҕар уһуур курдук «Тохой, мин сэниэм эһиннэ» Быллай муҥнаах ыгылыйбыттыы сибигинэйэн суолга олоро түстэ. «Оҕоккоом, хаама сатаахтаа, тоҥон хаалыаҥ. Тохой, кыах суох. Оҕом сыыһа халааскаҕа олороохтоо, сигэрбин соһон көрөөхтүөм. Сотору ыал үөлэһин уота кыламныа, уот иннигэр сэргэстэһэн олорон табаахтыахпыт» Табаах сураҕын истээт эмээхсин сэргэхсийдэ, оҕонньорун көмөтүнэн бэрт эрэйинэн салааскаҕа олордо, бэйэтэ да нэһиилэ иһээхтиир дыбдык оҕонньор кыһалҕалаах олоҕун арахсыбат аргыһын салааскаҕа соһон муҥнанна. Оо, хаһан эрэ үөлэс кыыма элэккэйдик өрө ыһыахтанан көстөр, сотору бэрт сотору тиийиэхтэрэ. Хамса табаах барахсан абырыа, табаах баҕас баар, дьиэлээхтэргэ бэрсиэхтэрэ. Итиччэ кэһиилээх дьоннору дьиэлээхтэр сылаас харахтарынан көрүөхтэрэ, муҥнаахтар үөрүөхтэрэ, оо, бэрт да буолсу, тиийэ охсуохха. Быллай этэ дьикти баҕайытык итийэн барда, бэйэтэ түү курдук чэпчээтэ, бу дьолу. Үүт маҥан аты миинэн тапталлаах уола чыычаах туос бөтөрөҥүнэн ойутан кэллэ. Ийэлээх аҕатын иннигэр хоруттараат атын тэһиинин тарта. «Ийээ, тоҕо салааска олорон иһэҕиний? Акка мэҥэһин!» Чыычаах инньэ диэт ийэтин күүстээх илиитинэн көтөҕөн ылаат, ат самыытыгар олорто. «Охом чыычааҕым, ахынным таханыы!» эмээхсин уолун кэтэҕиттэн ыһыллаата, уолун минньигэс сытыттан мэйиитэ эргийдэ. «Оҕоккоом, хайа хайдаххыный?» дыбдык аҕалыы-аҕалыы кэннин хайыста. Эмээхсинэ быар куустан мичээрдии олорор. Мичээрдиирэ тоҕо уһунай? Сирэйэ маҥан хаардыы ыйдаҥаҕа кубарыйар. «Оҕоккоом, тоҕо саҥарбаккын?» Суох, хоруйдаабат. Оҕонньор үтүлүгүн устан эмээхсин иэдэһин бөҕүөрбүт тарбахтарынан даҕайда. Тыбыс-тымныы. Ама да, тарбахтара бөҕүөрдэхтэрэ. Эмээхсинин сирэйигэр иэдэһинэн сыһынна. Муус курдук: «Оо, сорбон! Оҕоккоом!» Дыбдык ыһыытаата, ыһыытыа дуо, сэниэтэ суох буолан хардьыгынаата эрэ. Быллай эмээхсин сирэйэ туртайа кырыаран салааскаҕа олорор. Кини олоҕор бэрт сэдэхтик буолбут туох эрэ үчүгэйи күндүнү өйдөөбүттүү чуумпутук мичээрдээбит, дыгдык таптыыр доҕорун ньилбэҕэр төбөтүн уурбутунан тоҥмут, харах уутун таммаҕа кыламанныгар муус чопчу буолан кылбачыйар. Ити ынырык хартыынаны тээллэриис оҕуһунан мас тиэйэ баран иһэн көрдө. Ити ынырык хартыынаны тээллэриис оҕуһунан мас тиэйэ баран иһэн көрдө. Саллан оҕуһун төттөрү эргилиннэрэ сатаата, оҕуһа моонньун булкуйан хамсата-хамсата аччаччы тэбинэн турунан кэбистэ. Тээллэриис тоҥон өлбүт эрэйдээхтэргэ чугуруҥнуу-чугуруҥнуу чугаһаата. Оо, сордоохтор, ол дойдуга даҕаны иккиэн куустуспутунан бииргэ бараахтаабыттар. Оҕуһун сиэтэн тоҥуу хаарынан салаасканы тумунна, кулубаҕа тыллыы талырдатта. Кулуба быраабатыгар айаннатан иһэрин аара суолга көрүстэ. Ким билэр доҕо ким билэр доҕоору кырбыы сыһан Хабырыыска иккиһин кыйдаан, тойон киһи киҥэ наара холлон иһэр. Ол баҕайы бу сырыыга эмиэ тугу эрэ түҥ-таҥ эргитэр. Барыта хатан сатаныахха дылы буолан иһэн Тээллэриис кулубаны нэһиилэ тохтотон тугу көрбүтүн түҥ-таҥ кэпсээтэ кулуба бугуһуйбут атын муоһатын чиккэччи тардан олорон үөгүлээтэ хайа муҥун сынньаннахтара дии омуһахта хаһан кистэтэлээн кэбис эттээх ат кэлин туйахтарынан тээллэриис сирэйигэр хаары саба ыһаат сиэлэн дьалкыһыта турда. Хам аччык ол тоҥ буору хайдах таах тыллаан киирэн биэрдэҕим бээ-бээ, саас күн сылыйар диэри хаарынан көмөн кэбиһиэххэ, таҥара барытын көрөн турдаҕа бырастыы гыныа, тоҥ буору хаһар күүс суох, бэйэм да сыккырыыр тыыным эрэ сылдьар. Тээллэрии соҕуһун төттөрү салайда: «Бу туох иирбэ-таарба тиэспэҥэй?» диэн сүөргүлээбиттии ат оҕус төбөтүн быһыта илгистээмэхтиир пуус гынан муннунан буугуначчы тыынар. Кини эмиэ хам аччык. Кулуба быстыынньаларга тоҕо эрэ үөһэ тэстэн түмэппит икки сыарҕа хардаҥ отуттан киниэхэ бэрт дуона суоҕу быраҕан биэрэллэр. Тээллэрис бокуонньуктары нэһиилэ сыарҕатыгар тиийтэлээтэ, Дырдык эмээхсинин ньилбэгиттэн ыксары да кууспут, ону бэрт эрэйинэн араарда, оҕуһуннуун хомурахха батылла-батылла бокуонньуктары суол кытыытыгар таһааран үҥкүрүтэлээтэ. Сирэйдэрин көрүмээри киэр хайыһа сатыыр. Эмээхсин мичээрдээбитинэн тоҥмута көрөргө сүрдээх, бэрт тиэтэлинэн хаарынан көмтө. Сотору буолаат хаар булгунньах томтойон таҕыста, сордоохтору хатаатар суор сиэбэт ини. Оҕонньордоох эмээхсин миигиттэн хоргутуман, аччыгым бэрт, тоҥ буору хаһыахтааҕар маспын да нэһиилэ мастанабын, тыыннаах буоллахпына сааһыары кэлэн харайыам, Тээллэри ситинник ботугураат иэһин төлөөбүттүү сананна, оҕуһун суолга киллэрдэ. Салаасканы көрөөт тохтоото. Бэрт салааскатаах, манна хаалыаҕынааҕар туһаныахха сөп. Бокуонньуктары харайбытын да соболоҥор ылара баа буолбатах, чэбээ, чэчэ хас үйэҕэ бараары харамсыйан баҕар бэйэм саас, дьэ уонна Оттон аньыыта да бэрт, алаасканы көтөҕөн илдьэн хаар булгунньах үөһэ умсары уурда, дьэ кэмниэ кэнэҕэс мас тиэйэр куругун диэки кыыкырдатта. Бэһис. Хабырыыс куоракка киирбитэ хас да хонно. Онтон ыла Хобороос олус чуҥкуйар. Хабырыыһа суох киниэхэ күн сирэ барыта өлбөөдүйэн көстөр. Онуоха эбии куһаҕан сураҕы истэн бэйэтин сэмээр буруйдаах курдук сананар. Дыбдык эмээхсиннээн Тоҥон өлбүттэр, хата хабырыыс суоҕа үчүгэй. Итини истибитэ буоллар хайаан да улаханнык хараастыа, айманыа этэ. Тайҕа оҕонньор бүгүн кинилэри көмө барда. Хордоохтору хатаатар киһилии буорга кистиэххэ диэн чугастыы тээллэриистэргэ тиийэн илдьэн ириэрэн сууйаары киһилии харайаары Огдооччу эмээхсин эмиэ барыста. Хобороос барсаары гыммытын эмээхсин буойда. Эдэр дьахтар куһаҕаннык өлбүт эрэйдээхтэри харайсарыҥ ыарахан буолуо. Өлбүт киһи арыт ыар тыыннаах. Барсыма, Дьиэҕин дьиэлээ. Хобороос дьиэҕэ онон соҕотоҕун хаалла. Муостаны ып-ыраастык харбаата, хабарыыһа сайын кэппит кирдээх соно көхөҕө ыйанан турарын көрөөт, үөһэ тыынна, көхөттөн оргууй ылан олус нарыннык имэрийбэхтээтэ. Тыый, биир тимэҕэ туллан хаалбыт эбит дии. Сайын ону хайдах таба көрбөтөҕөй? Доҕорбун дьэ таҥас таҥыннара сылдьыбыппын, инньэ диэн ботугураат, иннэлээх сабы кыра туос мэһэмээнтэн ылан, сонун ньилбэгэр ууран олорон тимэҕин тикпитинэн барда. Тоҕо эрэ сүрэҕин үөлүйэн ыалдьар. Баҕар Хабырыыс туохха эмэ түбэһээрэй, баҕар кинини кытта хаһан да көрсүөхтэрэ суоҕа. Хабырыыска кини тэҥнээх доҕор дуо? Хабырыыс үөрэхтээх, үрүҥ кыталык. Оттон Хобороос үөрэҕэ суох, онуоха эбии дьонтон эрэ туспа дьоҕурдаах. Кини хара кыталык. Оттон оттон кыһалҕа Хоборооһу өлбүтүнэн дуу, күрээбитинэн дуу ааҕа сырыттаҕа. Кини оннугар Хобороос ыар буруйдаах иннигэр. Өлүөнчэ эмээхсин эрэйдээх эмиэ хоргуттаҕа, кытыйа оҕонньор иһигэр эмиэ хом санаатаҕа. Хайдах эрэ олороохтууллар. Кыһалҕа, кыһалҕа, ааттыын-суоллуун да кыһалҕаҕа төрөөбүт сордоох. Кини Хоборооһу таптыыр быһыылааҕа. Хобороос эмиэ кинини таптаан испитэ. Кыһалҕаны кытта Хобороос холо холооннуулар, тэҥниилэр, дьылҕалара да дьүөрэлии, иккиэн хара кыталыктар. Хобороос хабырыыска мэһэй эрэ буолаарай Хобороос тимэҕин тигээт, эргэ оһону ньилбэҕэр ууран олорбохтоото, эмиэ курустук үөһэ тыынаат, көхөҕө ыйаата, имэрийэн ылла. Огдооччуйа эмээхсин бэлэхтээбит хомуһун мас холбукатыттан хостоото, тарбаҕынан соппохтоото. Бу көрдөххө судургу тимир дьиҥэр үөрэр-хомойор, ытыыр, ыллыыр, олус уйан, нарын, баай сүрдээх куттаах эбит. Ылбычча киһи хомус санаатын таппат, кини сүргэтин көтөҕөргө таптыыр сүрэх, уран тарбах, дьикти сатабыл наада эбиттэр. Хобороос биллэрик ороҥҥо дьоһумсуйан олордо. Хомуһун наҕыллык уоһугар даҕайда, кыҥначчы туттаат, сыыйыллаҕас намчы сөмүйэтинэн хомус тылын таарыйда. Хомус тыла көтөөрү гыммыт үрүмэччилии дьигис гынна да уонна чараас кынатынан тэлэбирэппитинэн барда. Дьэ онтон күн диэки дайан эрэр күөрэгэйдии дьырылаата-дьурулаата, Хобороос кими хоһуйарый? Хомус нарын дорҕоонноруттан сэрэйдэххэ, кини хоһуйар саамай истиҥ, саамай чугас киһитин, ол киһи Хабырыыс уонна уонна кыһалҕа. Дьахтар сүрэҕэ таайыллыбат таабырын дуу, арыт кыһалҕаны санаатаҕына ытыан баҕарар. Кини оннугар билигин бу хомус ытыыр, ынчыктыыр, сыналыйар икки күндү киһини ыҥырар. «Айака» диэбиттии хаахынаан аан соһуччу аһылынна. Бөрө саҥыйахтаах мааны киһи түөһүллэн киирдэ, хара саһыл тыһа бэргэһэтин сэгэччи анньынна, тойон киһи. Хоборооһу сып-сытыытык кытаанахтык тобулу көрдө, Хабырыыс арыт итинник көрөөччү. Хобороос күүппэтэх ыалдьытын көрөөт хомуһун төлө ыһыгынна, хомус лыҥкыр гына муостаҕа охсулунна. Айыы киһититтэн бу тоҕо долгуйар оҕоҕунуй? Сорох айыы киһитэ абааһытаары куһаҕан, Хобороос кулубаҕа көхсүнэн киэр хайыста. Тойон киһи дьахтар эҕэлээх тылларыттан өһүргэниэн дуу, өһүргэнимиэн дуу билбэтэ, онон истибэтэҕэ буолла. Дьахтар чобуотун сөхтө, сэмээр хайгыы да санаата, саҥыйаҕын нэлэккэйдэнээт бастыҥ олоххо олордо. Бу дьахтары уонна бу дьахтары кини уола Хабырыыс таптаатаҕа. Дьүһүнүнэн хара бараан эрээри хоп курдук эбит. Өйө-мэйиитэ хайдах эбитэ буолла? Хабырыыс акаары муҥутах дьахтары таптаабатаҕа биллэр. Тылыттан-өһүттэн чинчилээтэххэ, бэйдиэ киһи кинини иннин ылыа суох. Бэйи ол эрээри тойон киһи оннооҕор буолуохтара иннилэрин ылбыта. Аҕыйах хонуктааҕыта быраабаҕа ыаллыы улуус кулубатын көрсөн өр сэлэспиттэрэ. Ырааҕынан туоһулаан бу дьахтар туһунан барытын билэн бу кэлэн олорор. Бу дьахтары хайаан да уолуттан тэйитэр бигэ санаалаах. Иитиллибит улууһугар күүһүнэн тус бэйэтэ тиэйэн илдьээри бу кэллэ. Бу дьиэлээхтэр тоҕо көстүбэттэр? Кулуба тойон кыра дьону таба көрбөккүн дуу? Эр киһи саҥата балаҕан иһигэр дуораһыйда. Тойон киһи ходьох гынаат эргим-ургум көрүтэлээтэ. Бу хайалара саҥараҕын? Мин саҥабын билбэт буолбутуҥ дуу? Хабырыыс саҥата. Кини эрэ итинник чыпчаххайынан быһыта биэртэлээн эрэр курдук саҥарааччы. Оҕом, Хабырыыһым, мин кулуба оҕото буолбатахпын. Хайдах кулуба уола буолар куһаҕан үһү дуо? Эйиэхэ уолуҥ аны суох. Баар, баар, эн саҥаҕын истэбин ол аата эн бааргын, үөрэх талбаһынан көстүбэт буолбутум буолбут буол, дэриэтинньик да буол. Мин онтон кыһаллыбаппын, син биир эйигин бэйэм уолбунан ааҕыам. Эн миигин уматан кэбиспитиҥ. Сымыйа, букатын сымыйа. Үрдүк таҥара көрөн туран мин сымыйалаабаппын. Уолуом, чыыча, уолчааныам, харахпар көһүн да, эйигин биирдэ көрөн баран өллөхпүнэ даҕаны өллүм диэм суоҕа. Мин аны дьон хараҕар көстөр кыаҕым суох. Эн миигин көрсө кэлэҥҥин улахан иэдээни оҥордуҥ. Оо, сорум да эбит, оччоҕо мин эйигин муҥ саата сатаатар кууһан, кууһан ылыым, илиибэр, илиибэр билиннэххинэ көрбүтүм курдук саныам. Сүрэҕим, сүрэҕим тойон киһи икки илиитин лаллаппытынан туран кэллэ. Иннин диэки үстэ-түөртэ тыллаата. Оҕокком ханнаҕыан иһиллээн турбахтаата, салгыны кууспахтаата, муостаҕын кус гына тобуктаан түстэ. Дьон кэпсииллэрэ кырдьык эбит, айыым-харам туоллаҕа, кыра дьон кырыыстара тиийдэҕэ дуу, ордьонумаан ойуун оҥоһуута эбитэ дуу. Эн бэйэҕин бэйэҥ кыраммытыҥ, кыра дьону дьон дии санаабат этиҥ, солоҕо, чыҥҥа суобаскын дууһаҕын атыылаабытыҥ, эйиэхэ аһынар ыалдьар сүрэххин сүрэх син баар эбит дии. Кулуба сүрэҕин харбанна Салыҥа куурбут эмис собо курдук салгыны эҕирийэн сатаан айаҕын аппаҥнатта: «Аҕаа, эн кулуба чыыныттан аккаастан оччоҕо мин урукку чөлбөр түһүөм, иккиэн кыра-хара дьону кытта бииргэ олоруох, чыын, соло, баай-дуол дуу эбэтэр мин дуу, иккиттэн биирин тал». Кулуба ойон турда, саараҥныырдыы тэпсэҥнээтэ, икки чанчыгынан көлөһүн субуруйда: «Аҕаа, мин тылбын ылын. Күн ыраахтааҕын биэрбит үрдүк солотуттан хайдах, хайдах аккаастаныамый, баайа-дуола суох хайдах киһи буолан сылдьыахпыный? Аҕаа, быраһаай. Быраһаай да, букатын дуо, суох-суох, тойон киһи сүрэҕэр сытыы быһаҕынан астарбыттыы үөгүлээтэ, киэҥ-киэҥник үктэнэн тиийэн быыс кэннин өҥөйдө, Хабырыыс кинилэрэ Кинигэлэрэ остуолга кыстанан туралларын көрөөт эмиэ сүрэҕин харбанна. Кинигэлэр үрдүлэригэр саба түспүт, кинигэлэргэ иэдэһинэн сыһынна, ытыһынан эмэрийбэхтээтэ, сыллаамахтаан ылла. Оҕокком, оҕом, быраһаай, сэниэтэ суох тэмтээкэйдээн дьиэттэн тахсан иһэн эмискэ эһэлии бүтүн бэйэтинэн Хобороос диэки эргилиннэ. Хотуой улууһун кулубатыттан эн тускунан мин барытын иһиттим. Эргэ барыах буолбут киһигиттэн манна күрээн кэлбиккин. Ол киһиҥ улуу ойуун үһү. Онон эн содулгар барыбыт иэдээҥҥитэ биллиэхпит, Хабырыыс истэригэр этэбин, сибилигин хомун, иитиллибит улуускар миигин кытта барсаҕын, мин улууспар иэдээни оҥорума, иитиллибит улуускар хайаа да. Хобороос сирэй кубарыйан хаалла. Мин, мин Хабырыыспыттан ханна да Көҥүл өттүгүнэн барбат буоллаххына, Хабырыыс саҥата балаҕаҥҥа дуораһыйда. Мин кэргэммин атаҕастыаххыт алдьархай тахсыа. Тойон киһи тула эргичиҥнээтэ, сирэйэ дьэбин уоста. Оҕом миигин төрөппүт аҕаҕын сиир буоллаххына сиэ! Бу дьахтар эйиэхэ туох да тэҥэ суох, саллар сааһыҥ тухары атаххар бакаайы буолуо. Мин кинини таптыыбын. Сымыйа, таптал диэн суох. Баар. Бэйэ эрэ, Хабырыыс үөрэппит учууталыҥ аатын миэхэ эт эрэ, мин кинини билэбин, эппэппин. Тоҕо? Билэр буолан баран тоҕо ыйытаҕын? Эн кимҥин билиэхпин баҕаран, эппэт буоллаххына бу дьахтаргын күүспүнэн таһырдьа соһон таһаарыам, хайдах гынаргын көрүөм. Тойон киһитинник үөгүлээт Хоборооһо бэгэччигиттэн ыбылы харбаата, Хобороос кылана-кылана төлө мөҥө сатаата да, оҕонньор илиитэ кытаҕас курдук. «Хабырыыс, тоҕо дьахтаргын көмүскэспэккин? Тоҕо? Дьэ барытын биллим, хотуой, бүтүн улууһу аймаабыт эн эбиккин, хос куолайдаах эбиккин, Хоҥ мэйии баара ону тута сэрэйбэккэбин биирдэ Староверов судаарыскай хос куолайдаахтар тустарынан кэпсээн аһарбытын соччо сэҥээрбэтэҕим. Дьэ, билигин баҕас миигин куттуу оонньуон суоҕа. Ол эрээри төһөтүн да иһин мин оҕобунаан бииргэ иитиллибитиҥ, онон үчүгэйинэн этэбин, таҥын. Хобороос быыс кэннигэр сүүрэн киирээт, Хабырыыстыын сыппыт оронноругар умса түһэн ытаата. Уоскуйуор диэри тойон киһи сис туттан төттөрү-таары хаамыталыы сырытта. Кини төбөтүгэр биир уодаһыннаах санаа киирдэ. Бу дьахтары тиэйэн илдьэн баран эрин, улуу ойууну манна аҕалан ойууннатыахтаах, үөр буолбут Хабырыыһы үтэттэриэхтээх. Ойуун аатын сураҕын ыытаары үтэйбитэ буолаары буолара биллэр, кулуба тугу да билбэтэҕэ буолан кубулунуо, бу дьахтар эригэр тугу да кэпсээбэтэ биллэр, улуу ойуун Хабырыыс үөрүн үтэйбит диэн сурах барыа. Онон Хабырыыс туһунан ынырык хоп-сип сотору умуллан хаалыа. Хобороос ытаан бүтээт улгумнук таҥныбытынан бараахтаата. Муостаҕа төлө тутан түһэрбит хомуһун сиэбигэр угунна, бу бэйбириэт тастаах, тииҥ өрөҕөтө истээх сону Огдооччуйа эмээхсин бэлэхтээбитэ. Быыс кэннигэр иккиһин киирэн Хабырыыс кинигэтин убураан ылла, балаҕанын балаҕан иһин эргиччи көрдө уонна саҥата суох таһырдьа таҕыста. Кулуба кини кэнниттэн ыардык үктэтэлээн батыста. Үс хонон баран тойон киһи улуу ойууну тиэйэн аҕалан киэҥ тэлгэһэтигэр борук сорукка түһэрдэ. Үрүҥ дьиэ муостатын хамначчыт кыргыттар олус кыһанан харбаабыттара, дьиэҕэ бөх-сыыс баар буоллаҕына абааһы онно саһан хаалыан сөп. Эдэр ойуун биир сиргэ таба олорбот, сотору-сотору ойон туран төттөрү-таары хаамыталыыр, ону-маны өҥөлдьүйэр, бэрт кыраттан тэбэнэттээхтик күлэн чачыгырыыр, хараҕа атын ойууттар киэннэрин курдук тимир-тамыр дьиппиэр кытаанах буолбатах. Хайдах ханнык эрэ ханнык эр хаана суос суох оҕочоос улуу ойуун аатырарый, арааһа бэтэрэнэн эрэйдээх сылдьаахтыыр быһыылаах. Тойон киһи иһигэр итинник санаабытын таайа охсубуттуу кыһалҕа эмискэ күлэн сатарытта. Бу обургун кырдьык улуу ойуун дуу, тугуй, бэл санаабын билэ оҕуста. Тойон киһи ааттаһан эрэрдии оҕо киһиэхэ тоҥхолдьуйда. Дьэ, ытык ыалдьытым мин кыһалҕабын бэйэҥ билэҕин. Сынньанан өрөөн баран сарсын киэһэ эрэйдэнэн көрөҕүн дуу, хайдах дуу. Кыһалҕа тугу да саҥарбата. Эмис сылгы хартатын үрдүгэр түстэ. Омуннаахтык бэрт түргэнник аһыыр эбит. Арыгыттан төрүт аккаастанна, аһаан бүтээт Огдооччуйа эмээхсин хайдах олорорун сураста. Хайыай, аймаҕа буоллаҕа дии, чахчы улуу ойуун эбитэ буоллар, бачча ыраах сиргэ ытык киһинэн тиэйиллэн кэлэн баран улуутуйуох дьаархай дьархаһыйыах дархаһыйыах да этэ, тоҕо эрэ астыга суох, бэл кутуруксута мэлигир. Тойон киһитэ санаатын эмиэ сэрэйбиттии эдэр ойуун сонньуйда, айаҕын киэҥ баҕайытык атан дьааһыйда. Ытык ыалдьытым сылайбыт быһыылаах, күлүк дьүһүннээхтэрбин, күтүр бэйэлээхтэрбин кытта кэпсэтэ түһүөх санаам киирдэ. Дьоком ини, дьоком ини, эдэр ойуун моонньо улам-улам уһаан барда, туруйа моонньуну куоҕалдьыйда, хараҕын өнүргэһинин тиэрэ көрдө, Куттаммыт кулубаһын аатыгар ойуун төбөтө дьиэ өһүөтүгэр тиийэргэ дылы гынна. Ол-бу диэки олоотоомохтоон моонньо эмиэ уруккутун курдук буолла, кулубаҕа эйэҕэстик мичээрдээтэ: «Ити тулабын чуҥнаан көрөр быһыым, биһиги кэтэнэ-манана сырыттахпытына табыллыбат». Хайыай, эдэр ойуун тугу эрэ мүччү туппуттуу остуол аннын диэки нөрүс гынаат көннө айаҕыттан суор төбөтө быкта иччилээхтик хатанан хахаарда. Сүрүкэтин баҕаһын тойон киһи саҥа аллайаат хараҕын быһа симэн ылла. Эдэр ойуун туох да буолбатаҕын курдук иннигэр мичээрдии олоро. Улуу киһи сир түннүгэ Ордьонумаан ойуун абаата үөмэн кэлэн көхсүм хараҕар үөрбэнэн батары түһэн эрдэҕинэ ити үүрэн ыыттым. Иннибэр-кэннибэр сүөдэҥнээччилэрим кулгаахпар бэрт элбэҕи сипсийдилэр. Эн уолуҥ аатынан атын амырыын абааһы кубулуна сылдьар эбит. Онон кыайдахпына кыайдым диирим буолуо. Бэйэбин былдьатарым дуу Эдэр ойуун оҕотук сирэйэ эмискэ тыҥыһыран дьиппиэрэн ылла. Тойон киһи этэ тымныйталаан уллуҥаҕа дьырылаан барда. Күтүр, кырдьык киһи кэлбэтэх. сириттэн кэлбит эбит. Тугу-тугу көрдөрөн иһэр киһи сэнээн киирэн биэриэх обургута сылдьар быһыылаах. Сэрэниэххэ хатан, эрэннэххэ хатаныыһы. Эдэр ойуун куолайыгар хомус от батары анньыллыбыт суор хаппыт тумсун сиэбин нөҥүө бигээмэхтээн сонньуйда уонна чиҥ куолаһынан кулубаҕа соруйда: «Бачча ыраах сиргэ кэлэн баран хаһан да хайыахпыный, уолуҥ саҕа мас эмэгэти суордар, онуоха холоонноох хоруопта оҥоттор. Олоро хассын баччаҕа бу дьиэҕэ бааргын, мин ону-маны ыаһахтаһа таһаары Таһараа дьиэҕэ таҕыстым. Кугас кулун тириитэ сонун кэтээт эдэр ойуун бас сыгынньах таһырдьа тилир гынан хаалла. Эмиэ да оттомо суох, эмиэ да киһи куттаныах ойуунун тойон киһи аан маҥнай көрдө. Ойуун сордоҕун толотторо күөкэ сууска ситэ сойо илик атын бэйэтин бэйэтэ көлүйэн бэйэтэ барда. Эдэр ойуун хара дьиэҕэ тахсан хамначчыт кыргыттары кытта хаадьыласта, кини ойуунун билбэт буоланнар кыргыттар үчүгэй дьүһүннээх эдэр уоллуун оонньостулар, тойонноро суоҕунан туһанан харах симистилэр, эдэр уол хараҥа муннукка кымаахтаталаан кыргыттара ньааҕынатта, дьикти ыалдьыт араас көтөр саҥатын үтүктэн хамначчыттар куттарын букатын тутта. Көмүлүөк оһох икки өттүнэн сирэйин быгыалатан барыларын куттаан өлөрө сыста. Аны туран аргы маска кэтэҕинэн эрэ ыйанан туран сөрү диэн сөхтөрдө. Ханнык эрэ хоҥсуо киһини өмүрэх эмээхсини үтүктэтэлээн уҥуохтарыгар, уҥуохтарыгар диэри күллэртээтэ. Ону-маны ол быыһыгар ыйыталаста, кулуба 5 сыл курулаабыт тараах күрдьүгэс өҥнөөх оҕустааҕын биллэ. Түүн үөһэ ааһыыта үрүҥ дьиэҕэ тахсан утуйан хаалла. Кулуба кинигэҕэ бастыҥ ороҥҥо эһэ тэллэҕи бөрө суорҕаны бэлэмнээбит сарсыарда эдэр ойуун кулубаҕа эмиэ дьаһал биэрдэ. 5 сыл курулаабыт сүүһүн ортотугар чуоҕурдаах тараах күрдьэх Күрдьүгэс өҥнөөх кур оҕустаах эбиккин, эн уолуҥ буолан буккубулуна сылдьар амырыын абааһы чопчу ол сүөһүнү көрдүүр, бөөлүүн сүүһүн ортотугар муостаах күөх эбириэн атыыр оҕус буолан тэлгэһэҕэ күрдьүгү хаһа турарын көрдүм. Онно көрсөн күрдьүөттэһэ турдахпытына инньэ диэт сындыыс буолан эн уолуҥ көмүллэ сытар томторуҥ диэки субурус гынан хаалла. Кулуба тэҥнэһиэ дуо, кур оҕуһун кэрэххэ туттарыгар тиийдэ, төбөтүн түөрт атаҕын быспаккалар тириитигэр хааллардылар, иһигэр оту симэн баран адаарыччы тоҥорон кэбистилэр. Үс киһи Хабырыыс урукку иинин иккиһин хаһа бардылар. Тоҥ буору ириэрээри куруҥ кураанах мастарын үс оҕус сыарҕатыгар тиэйэн бараннар кыыкырдата турдулар. Хабырыыс күлэ кутуллубут тимир сундугун тиэйэн аҕалалларыгар ойуун эппитэ. Эдэр ойуун бүгүн төрүт атын киһи, сирэйэ тимир тимиринэн кутан оҥорбут курдук, хараҕа ыараан, дьиппиэрэн хаалбыт кимиэхэ эрэ кыйахаммыттыы дьиэс-куос туттар, тугу да саҥарбат, уһун баттаҕын сирэйигэр саба түһэрэн уот иннигэр аргынньахтаан олорор, өтөр-өтөр уоһун иһигэр тугу эрэ ботугуруур, сыалаах эти сиэбэтэ, бэрт кыратык субайтан амсайда, биир чохоол сылаас сүөгэй истэ. Күнүскү чэй кэнниттэн иин хаһа барбыт дьон дэлби тоҥон чуучугураһан чуучугураһан кэллилэр, Хабырыыс ииниттэн тимир сундугу булбатахтарын кирик-хорук буола-буола кэпсээтилэр. Бу дьон мас көнөлөрүн кулуба билэр сымыйалыахтарын сатаммат, арай били кыһыл көмүс сүрэҕи ылаары Улуу ойуун иннигэр сөһүргэстээн тураҥҥыт ити эппит тылгытын бигэргэтиҥ. Үс кэнэн муҥутах эрэйдээхтэр салыбырас буола куттаннылар, эдэр ойуун иннигэр сөһүргэстээн тураннар кэлэҕэйдии-кэлэҕэйдии үһүөн биири эттилэр, биирдэстэрэ ытамньыйда. Кыһалҕа ойуун уоттаах чолбон курдугунан кинилэри батары одуулаан олордо, ойон туран дүҥүрүн ылан лүһүгүрэччи охсо-охсо кинилэри тула үстэ эргийдэ. Уолаттар ойууҥҥа сүгүрүҥнэстилэр, кырдьыгы этэллэрин туһунан андаҕайдылар. Кыһалҕа ойуун дүҥүрүгэр төбөтүн уган баран иһиллээмэхтээн уонна дьэ холкутуйбуттуу дүҥүрүн уот иннигэр куурда уурда. Хайа ытык ыалдьытым тугу биллиҥ көрдүҥ? Бу уолаттар кырдьыгы этэллэр эбит. Ордьунумаан ойуун эн хараххын баайан буору көмтөрбүт. Уолуҥ салгын кутун ол уолу ол улуу ойуун абааһыта уоран ылан баран Хабырыыс буолан кубулуна сылдьар диэн бэҕэһээҥҥиттэн этэбин ээ. Ол аата уолум уолум билигин икки эрэ кута баар, онон ыарыһах да буолар буоллар тыыннаах. Тойон киһи бу муода ойуунтан букатыннаахтык салынна, барытын сиидэлии көрөрө тугун сүрэй. Хабырыыс умайан баран дэриэтинньик буолбут диэн хайаан да сымыйалыа диэбитэ атын буолан таҕыста, төрүт кырдьыгы этэр быһыылаах. Ити аата ойуун ойуунтан атыннаах буоллаҕа. Күнүс бэс мастан оҥоһуллубут хоруобу уонна дүлүҥтэн суоруллубут эмэгэти дьиэҕэ көтөҕөн киллэрдилэр. Хоруобу аһаҕастыы уот. иннигэр ороҥҥо уурдулар, эмэгэти хаҥас муннукка туруордулар. Киһи курдук сирэй омоонноох амырыын эмэгэт кулубаҕа имнэнээт куһаҕан баайытык мичээрдээн ыларга дылы гынна. Киэһээҥҥэ диэри ким да дорҕоонноохтук саҥарыа суохтаах, ким да сиргэ силлиэ уохтаах диэн эдэр ойуун кытаанахтык сэрэттэ. Борук-сорукка суруксут уонна чаччыына кэллилэр. Хара дьиэҕэ тахсан кулуба хамначчыттарыгар эттэ: «Бүгүн миэхэ ыаллыы улуус улуу ойууна кыырар бу улуу улууһу аймаабыт дэриэтинньиги үтүөйэр, киирэн көрүөххүтүн сөп». Кулуба эдэр ойуунтан Хабырыыс үөрүн үтэйэбин диэн кыырарыгар көрдөспүтэ. Хабырыыһа тыыннааҕын ким да билиэ суохтааҕын эппитэ. Эдэр ойуун кулубаҕа куомуннаахтык имнэнэн кэбиспитэ. Ити түгэнтэн ыла кулуба бу дьикти уоланныын биир ситиминэн ситимнэспиттэрин өйдөөбүтэ. Хара дьиэттэн киирбит хамначчыт кыргыттар били бэҕэһээ киэһэ оонньоспут уолан киһи улуу ойуун буоларын истээт сирэйин Сирэй сирэйдэрин көрсөн кэбистилэр, онтон ойуун кинилэри аан бастаан көрөр киһилии уһуктааҕынан батарыта көрүтэлээн быһа салыннартаан кэбистэ. Улаханнык чоҕурбут халааҥка оһох аанын астылар, сааланы кини хойуу чоҕун төлөнө эрэ кытарымтата сырдата. Тойоттор үһүөн сэргэстэһэ кулуба оронугар олордулар. Атыттар ким ханна түбэһиэх олохторун булуннулар. Ойуун хара эһэ олбоххо олоруон иннинэ кыһыл чоххо арыы кутта, үрүҥ сиэли бырахта, дьэ онтон үчүгэйдик куурбут атын ылан олбоҕор олордо, дүҥүрүн оргууй дэгэрэҥнэтэн охсон ыла-ыла аан дойду иччитэ аан чэлбэй эмээхсини, аал уот иччитэ улуу мөндөҕөй эһэни уонна да элбэх дьикти-дьиибэ ааттаах иччилэри алҕаталаата. Кыыдааннаах харахтарынан кынчыатаабаттарыгар, таһарахтаах иэдэстэринэн хайыспаттарыгар ааттаста, моонньо куоҕалдьыйа-куоҕалдьыйа уһаан хаалла, айаҕыттан суор кыыл тумса быкта уонна иччилээхтик хахаарда. Көрөн олорооччулар барылара дьигис гыннылар, суруксут ойон туран эрдэҕинэ кулуба сиэҕиттэн тардан тохтотто, ойууннара аны былыр үйэҕэ өлбүт улуу ойууннары, ол иһигэр Ордьонумаан кырдьаҕаһы күүс-көмө буолалларыгар көрдөстө. Улуу дьаалы убайдары Малып Хара аймахтарым күнүүлээҥҥит көнчүөттүүр буолаайаҕыт, арааннааҥҥыт ааммын алдьатаайаҕыт, кэннибэр кэбири оҥоруман, иннибэр бүгүһү биэримэҥ, көрдөһөр бөҕө күттүөннээх, ааттаһар бөҕө ахсааннаах. Эдэр ойуун куолаһа улам-улам эрчимирдэ, олорон эрэн муостаттан икки харыс кэриҥэ өрүтэ ойуолаата, Хабырыыс үөрүн араас абааһыларыттан сураста, сорох абааһылар билэ-билэ эппэтилэр, арай хоп-сип абааһыта сэбирдэх чалыар эмээхсин хобулаан биэрдэ. Хабырыыс үөрэ Огдооччу эмээхсин дьиэтигэр тойон өһүө баһыгар уйалана сытар эбит. Эдэр ойуун абааһылар тылларын куолаһын араастаан уларытан үтүгүннэ, истэн олорооччулар санааларыгар дьэ Дьиэһэ үллэҥнэс абааһыларынан туолбут курдук буолла. Хабырыыс үөрэ хорҕойбут сирин истээт ойуун үөһүн таттаран күллэ. Хабырыыс суруксут хаарыан киһи хам аччык буоллаҕыҥ хаан хабаара хараҥардаҕыҥ мааны киһиэхэ бастыҥ далбар буоллун диэммин 5 сыл буурҕалдьаны кэппэккэ курулаабыт күлүккэ туран уойбут тараах эриэн дьүһүннээх сүүһүн ортотугар чуоҕурдаах дьэҥкир туйахтардаах аарыма оҕус буһуу хаанын эйиэхэ айах туттаҕым буоллун. Эдэр ойуун эккирии-эккирии дүҥүрүн өһүө диэки өрө уунна дүҥүрүн сирэйигэр хап-хара өһөх хаан билгэс гына түстэ. Көрөн итэҕэйиҥ диэбиттии дүҥүрүн тойоттор диэки үҥүлүппэхтээтэ. Сиэҕэр укта сылдьыбыт муҥура муҥурга кутуллубут хааны сымса хамсаныынан дүҥүрүн үөһэ тохпутун ким да өйдөөн көрбөтө. Хаан сытын билэн хараҕым ииримтийэн, субай сытын билэн сүрэҕим өрүкүйэн кэллэ, муччуу-ычча Хабырыыс чоҥкуйа тоҥмут үөрүн үтүктэн ойуун дьүһүлэннэ, уоһун тииһин салбанна, чыычый тыҥырахтарын сарбаҥнатта, ойууннарын илиитин оннугар эһэ тахтайа үүнэн тахсыбыт. Кумутун сиэҕэр кистээн тиктэ сылдьыбыт эһэтин тахтайа бу да сырыыга улаханнык туһалаата. Дүҥүрүн быраҕаат ойуун халлааҥҥа оһох кэннин диэки үөмэн барда, чочумча буолаат оһох кэнниттэн кутуйаҕа тутаары гыммыт куоскалыы эмиэ үөмэн сыбдыйан таҕыста. Сүүһүн ортотугар харыс кэриҥнээх муос килбэчийэр, оҕус муоһун сүүһүгэр дабаххайынан сыһыарынна охсубутун ким билиэ баарай? Оҕустуу мөҥүрү-мөҥүрү күрдьүөтээтэ, Хабырыыс үөрэ куттанна быһыылаах, аан дьиэҕэ тэскилээтэ, аны батыһан ойуун түөрт атах буолан, кэйээри гыммыт оҕустуу муннун буугуната-буугуната батыһан таҕыста. Эмискэ онно ким эрэ кыланна, туох эрэ орулаата, харсар дуу, охсуһар дуу тыас бөҕө сүрдэннэ. Ойууннара куһаҕаннык часкыйаат, таһырдьа ойор тыаһа иһилиннэ. Тойон киһи саҥата суола бохтоон баран сибигинэйдэ: «Доҕоттоор, уоскуйуон, Ытык ыалдьытым тиэргэҥҥэ умса түһэ сытар буоллахпына, кыайтарбыт бэлиэтэ, тиэрэ түһэ сытар буоллахпына, өрөгөйүм үрдээбитин бэлиэтэ диэбитэ. Бары тахсан көрүөҕүҥ. Ким да бастыан баҕарбата хайыай кыһалҕалаах киһи кулуба маҥнай аан модьоҕотун атыллыырыгар күһэлиннэ, ойууннара иттэннэри түһэ сытар. Иһэ киһи сөҕүөн курдук сараччы үллүбүт иһигэр үрүллүбүт хабаҕы уктубутун сэрэйбэккэ оннооҕор тойон киһи сөҕө көрдө. Дэриэтинньиги ойууммут ыйыстыбыт, «Уруй! Уруй!» Кулуба үөрүүлээхтик үөгүлээтэ, бары «Уруй!» диэн хаһыытастылар. Икки модьу уол ойууну нэһиилэ көтөҕөн киллэрэн олбоҕор сытыардылар, киһилэрэ ыарахана сүр. Ойуун уҥан сыппахтаан баран өйдөннө, ыҥырана-ыҥырана иһин имэриннэ, ынчыктаан тиҥиргэттэ, онтон оргууй туран кэллэ уонна Хабырыыс үөрүн иҥэрдэҕим диэн мас эмэгэти кууһа-кууһа оҕуйбахтаата, онуоха иһэ харбыйан хаалла. Чэ, олоруоххут дуо, амырыын үөр эппит эмэгэтин олохтоох сирин буллара охсуон диэн үөгүлээтэ. Хамначчыт уота ойон тураат эмэгэти хоруопка уктулар, эрдэттэн бэлэмнэммит мас тоһоҕолорунан хоруоп хаппаҕын хамсаайын аччырастылар. Куттаммыттара, тиэтэйбиттэрэ бэрт буолан тарбахтарын өтүйэнэн илдьи охсоннор хаста да өлөр саҥалара тахсан көрөн, олорооччулар кутталларыттан куттара көтө сыста. Кинилэр санааларыгар Хабырыыс үөрэ уолаттар илиилэрин быһыта эмэр, хоруобу үс сиринэн моҕой курдук эриэн өтүүнэн хам кэлгийдилэр. Ханнык да үөр эриэн өтүүттэн куттанар, билигин хаһан да төлө көппөт сирин булла, онон халлаан суһуктуйа сырдыар диэри уоскуйуоҕуҥ диэн ойуун Эрэллээхтик эппитигэр дьэ бары һуу гыннылар, ол киэһэ арыгы элбэхтик иһилиннэ, оннооҕор хамначчыттары да матарбатылар, ойуун да хаалсыбата, туох да улахана оҥорботох курдук күллэ-салла бэл эһиэкэ иһиттэ. Куолаһа чөллөркөйүн, тылын ууһун бары сөхтүлэр. Халлаан суһуктуйа сырдаан эрдэҕинэ, тараах эриэн оҕус адаарыччы тоҥмут чуучулатын уонна хоруобу икки оҕус сыарҕатыгар тиэйэннэр, киһи уҥуохтаах томторго бар бардылар. Эмэгэт угуллубут хоруобун ииҥҥэ көмтүлэр, томтор үрдүгэр үүммүт чаллах тииккэ кэрэҕи куочайдаан ыйаатылар. Ойууну кулуба сырыыга сылдьар сытыы-хотуу хамначчыта дойдутугар тиэрдэр буолла. Ойуун кэрэххэ туттуллубут кур оҕус этин тиэйиннэ, эрэйигэр көлүнэн барбыт көҕөччөр соноҕоһун кытта 23 харчыны ылла. Алта Хабырыыстаах куоракка киирэн, киэһээҥҥи дьабарга уулуссалар устун мунан-мунан баран, бэс саҕатыгар олорор Даайа эмээхсини кыайан булбакка, Чуохаан диэн киһиэхэ тохтоотулар. Ким билэр да оҕоор, бу киһини билэр эбит, икки хостоох нууччалыы дьиэҕэ түүннэри-күнүстэри хаартылыыллар, ол быыһыгар арыгы иһэллэр. Үгүстэр ындыылаах атынан, сыарҕалаах оҕуһунан тыаттан киирэн баран, туос сатыы, кубус-кураанах дьиэлэригэр төннөллөр. Сорохтор аҕыйах хонукка килэйэ-байа түһэллэр, көппөх курдук харчынан тамнааттаналлар, кинилэр босхо күндүлэригэр тумустаах уулуур, айахтаах аһыыр, сотору буолаат ол киэбирбит дьоммут хамса табаах умналаһан тардаллар, сүүйбүт кэмнэригэр албыннык хайгыы-хайгыы эрэллээх ыт курдук батыһа сылдьыбыт саарбах доҕотторо кинилэртэн куота сылдьар буолаллар. Дьиэлээх тойон Чуохаан Саас ортолоох киһи кэҥэриитин хаһан эрэ ким эрэ тимирчи охсон кэбиспит эбит, онон мунну сөрүөстүгэс. Муннун анныгар бороҥ куобах кутуругун сыһыарбыкка дылы күрэҥсийбит бытыктаах. Баттаҕа биир да маҥан үсүүмэх уох. Дьоннор сааһырдахтарына маҥнай чанчыктара саалырсыйар, оттон кини бытыгыттан саҕалаан кырдьыбыт. Сибилигин халаан ньылбарытыахха айылаахтык билбэт да дьоннорун эккэлии, эйэргии көрсөр, арыынан соппуттуу ньалҕаархай харахтара киһини бигии, чинчилии одуулууллар. Албыннык ньалбаарыттан саҥарар, сарсыарда аайы кыһыл саһыл истээх хонун кэтэн, сис туттан баран эт баһаарыгар барар. Тоҥ эт, тоҥ үүт, тоҥ арыы, собо атыылыы тыаттан киирбит сахалар чуолҕаҥҥа туран кинини көрөөтүн үөгүлүү түһэллэр. Убайбыт ааттаах киһи Чуохаан кэпсиэй, Хайа 52 күлэр эмэгэтин ымах гынна дуо? Чуохаан сыт ылбыт саһыллыы олбу диэки олоотуур уонна ыалдьыбыт киһилии нэһиилэ сыыбыргыыр. «Эй, оо, ымах гыныа баара дуо? Эбэ хаба тириитэ миигиттэн киэр хайыспыта ыраатта. Ол туох буоллаҕай? Эйигин уһун соннообут кини буолбат дуо? Убайбыт кэриэлийэр инигин?» Ээ, кэттигим, кэриэлийиэм баара дуо? Эйиэхэ үөлээннээхпэр кистии хаба кыһалҕабын кэпсиибин, илиибин алдьаттылар быһыылаах. Хата атаһым киэһэ миэхэ өҥөйөр эрэ, тайҕаттан байан-тайан эргиллэн иһэр эрбэттэрэ бааллар, харчылара үллэҥнэс, бу түүн үчүгэй аҕай оонньуу буолара буолуо. Күнүс дьиэтигэр хас да киһини батыһыннаран кэлэр маҥнай көрсүһүү үөрүүтүгэр арыгы иһэллэр, Чуохаан бэйэтэ арыгы испэт, «Куттаҕым ыалдьар» диэн ньылбаарытар, өлүү арыгытын кыһыл кырааскалаах иһит ыскаабыгар илдьэн уурунан кэбиһэр. Мустубут ыалдьыттар «Бачча түмсүбүччэ көрүлээбиччэ көрүлүөҕүн, хаарты маатысканан саатыы түһүөҕүн» диэн көбдьүөрэллэр. Илиитэ алдьаммыт чуохаан балачча оонньоомохтоот, аҕыйахтык сүүйтэрэр уонна улаханнык суланар кэлэнэр. Икки илии муҥ куҥ санньылык буоллун тарбахтарым такыйа тартыннар, илиибин алдьаппыт хара кырыыстаахтар бэйэлэрэ эмиэ мин кэппин кэттиннэр дии-дии дьүһүлэнэр. Кыратык сүүйэн сүргэлэрэ көтөҕүллүбүт онуоха эбии холуочуйбут ыалдьыттар дьиэлээх тойоннорун саататаллар. Атаспыт Чуохаан санааҕын түһэримэй, хаһан эмэ чиэрбэ хотуна эйиэхэ да мичик гыныа буоллаҕа дии. Чуохаан ытамньыйа былаан сыыбыргыыр. Дьэ хара сорум эбит, туох айыыбар харабар бу ииппит-аһаппыт эбээ хотунум миигин кырыы хараҕынан кынчарыйара буолуой, кэбиис, кэбис, күн сарсыҥҥаттан ылата хаартылыырбын дуостал, төрүт кыккыраччы быраҕыам. Бу кэриэтин нууһунньук ыраастаан аһыам. Таҥара баарын этэбин. Хаартыһыттар бары улаханнык куттаналлар. Убайбыт тугун тылай, эчи, эн хаартылыыргын төрүт бырахтаххына Бүлүү куората чуҥкуйан өлөөнүй. Балаҕаммын судаарскай ыһыкка атыылыам, хаартыны аны туппаппын, туһугар эрбэхпин сүгэнэн быһа охсунуом. Хаартыны аны туппатым туһугар эрбэхпин сүгэнэн быһа охсунум. Кэбиис, убайбыт инньэ эрэ диэмэ, чэ убайбыт, илиитэ көнөрүн туһугар истэххэ сатаныыһы. Эмиэ арыгы иһэллэр, убайдара чуохаан кэриэс, хомуруос оонньуутун оонньуу түһүөх буолар, киэһэ онтон-мантан ааттаах хаартыһыттар мусталлар, улахан оонньуу саҕаланар. Чуохаан төбөтүн кирдээх өрбөҕүнэн баанан, ынчыктыы-ынчыктыы хаартыһыттары ыраахтан көрөн олорор. Убайбыт кэлэн олоруо аҕыйахта уурсуһан көр, эн оонньооботуҥ астыга суох, дэһэллэр тириппит-хорпут хаартыһыттар. Төбөм хара хордоох дэлби сытыйаары ыалдьан ииннииригэр тиийдэ диэн аккаастанан көрөн баран тылларын быһа гыныан кэрэйэн кынчыктыы-ынчыктыы остуолга кэлэн олорсор. Ол үөрүүтүгэр хайаан да арыгы иһэллэр, чуохаан барбах сыпсырыйар эрэ дьэ ол кэнниттэн дьиҥнээх оонньуу саҕаланар. Күн үөһэ ойуор диэри остуол тыаһа тип-тип тигиргэс, сүүйбүт киһи үөрүүтүгэр сүүйтэрбит киһи хомолтотугар хайаан да остуолу сутуругунан сырбатар. Остуоллара оннук охсуолуурга анаммыт курдук бэрт халыҥ мастан оҥоһуллубут сирэйдээх. Бээчэрэ бөҕө бэһиэйэҕин суола диэн биэс тарбах хомуру киирбит суолун ол остуолга көрдөрөллөр. Сүүйтэрэн баран остуолу сырбаппыта үһү, онуоха биэс тарбаҕын суола остуол сирэйигэр олорон хаалбыт. Чуохаан хайаан да сүүйүүлээх буолар, ол эрээри кими да эһэ сүүйбэт, наһаа сүүйдэҕинэ куттанан кинини кытта хаартылаабат буолуохтарын билэр. Ураҕас курдук уһун синньигэс эмээхсинэ сүүйбүт дьонтон остуолун торуойун сүүрбэлии бырыһыаны тутан ылар, сорох түүн Чуохаан Аты оҕуһу сүүйэр, сүүйбүт сүөһүтүн тутуу былдьаһан сарсыарда сүүскэ биэрэр, оччоҕо кини балаҕаныгар омоллоон олоҕо буолар дьэс олгуйга тобус-толору сыалаах эт быыстала суох оргуйар. Дьиэлээхтэр да, хоноһолор, ыалдьыттар да эти соһо-соһо сылдьан сииллэр. Арыт чуохаан чахчы кыра да буоллар сүүйтэрэр, бэрт үрдүгэр бэрт баар. Оччоҕо хомолтотугар сирэйин хоруонан биһинэр, дьэс олгуйун тиэргэҥҥэ умса ууран кэбиһэр. Хаарты маатыска мичик гыныар диэри аны аһаныллыбат диир. Кырдьык бу айдааннаах балаҕан дьоно 52 күлэр эмэгэт мичик гыныар диэри сылбырхай уунан сылдьаллар. Эмээхсин хаартытын торуойун бэйэтэ харайар, кэлтэгэ илик кэппиэйкэни да биэрбэт. Чуохаан хаарты араас албаһын билэр дииллэр. Бэйэтэ таптыыр холуода хаартылардаах, ол эрэ холуодаларынан оонньуур кинилэр анал ааттардаахтар. Бииллээх Биэрэ диэн холуодата чорбохтоох харахтааҕы сыыйа тардарга ананан саллаҕар, Симирик харах Сэмэнчик диэнэ хараҕа уларыйар оҥоһуулаах, Эбирдээх Эриэскэ диэн холуодата тас тириигэ тириитэ ураты бэлиэлэрдээх, ол хаартылар сүүрдэхтэринэ кинилэри чоп гына уураталаан ылар. Кыра мас хоппоҕо хатыы сылдьар. Иитэр-аһатар сэгэрдэрим өллөхпүнэ бэйэбин кытта бииргэ көмтөрүөм диир. Уоллаах кыыһа эмиэ ааттаах хаартыһыттар, кинилэр киһилии ааттара суох, аҕалара уолун Эбиэннээх кулута, оттон кыыһын Чиэрбэ хотуна диэн ыҥыртыыр. Атын дьон эмиэ итинник ааттыыллар. Ким билэрдээҕэр бу айдааннаах дьиэҕэ кыараҕас дьара көлүйэттэн өлгөм аһылыктаах киэҥ күөлгэ ыытыллыбыт быччыкы курдук сананна. Кэллэҕин түүн тойон киһиттэн ылбыт үс солкуобайын сүүйтэрдэ. Ол түүн Хабырыыс муостаҕа муннукка утуйа сатаата да хаартыһыттар утуппатылар. Үөрэр-хомойор мөкүһэр, мөккүһэр дорҕоонноох тук муҥатыйар саҥаларыттан дьиэ эрэйдээх бүтүннүүтэ күп-күлүгүрэс баппаллыгырас. Онуоха эбии икки хаартыһыт туохтан эрэ иирсэн охсуһан булумахтаһа сылдьаннар Хабырыыһы быарын быһа үктүү сыстылар, ким эрэ уп-уһун ыт тулуубун кэтэн Хабырыыс таһырдьах кыбыылаах оту оҥо хаһан утуйа түстэ. Аргыһын кэтээн-манаан иккис да күнүгэр бу түрүлүөннээх дьиэҕэ хонорго күһэлиннэ, ким билэрдээҕэр ону аны куоракка атыылыы киллэрбит ынаҕын буутун уонна холун ыытан кэбистэ. Абатыттан, кутурҕаныттан баттаҕын үргэннэ, Хабырыыс буойсан-баайсан көрбүтүн ылыммата, хайыыр да кыах уох, кытта кырдьыбыт кылык Кыдьыкпын хайдах быраҕыамый, хаартыбын быраҕыам кэриэтин оҕолорбун ойохпун быраҕыам диэн айахтатта. Ону истэн дьиэлээх тойон олус хайҕаата. Эр бэрдэ эбиккин, маннык тыллаах өстөөх киһи бука эстэн-быстан барбатыҥ буолуо, өрүһүннэххинэ төлүөҥ буоллаа диэн 10 солкуобайы иэс биэрдэ. Ким билэр доҕоор, чахчы ол үбүнэн оонньоон өрүһүннэ, ынах холлоох буутун хаартыһыттар кутулук куртахтара буһара охсон кэбиспиттэр. Ол оннугар биир дэдэллибит истээх кылгас атахтаах аты сүүрдэ. Иэһин төннөрдө, эбиитин 3 солкуобайдаах хаалла, инньэ гынан 20 солкуобайын Хабырыыска туттарда. Ытаан-соҥоон көрдөөтөхпүнэ даҕаны сутуруккун эрэ көрдөрөөр диэтэ. Дэдэллибит истээх атын төттөрү сүүттэрэн баран, Хабырыыстан элэ-была тылын этэн уон харчытыгар тиийэ умналаан көрдө да, Хабырыыс киниэхэ сутуругун эрэ көрдөрдө. «Эн манна сатаан сылдьыаҥ суох, дойдугун быс, мин көлүнэн киирбит аппын туох баар тэриллэри эйиэхэ бэлэхтиибин, 3 солкуобайгынан чэйдэ, табаахта аҕыйах арсыын туох эмэ таҥаста атыылас». Аргыһын сүбэтин киһи эрэ буоллар ылынна, Хабырыыс атын көлүнэ охсоот, Расторгуев лааппытыттан чэй, табаах, бурдук, аҕыйах арсыын табаар атыылаһан үөрэн-көтөн кэллэ. Хабырыыс кинини суолун төрдүгэр бэс чагда саҕатыгар таһааран биэрдэ. Ким билэр доҕоор, хаартыга сүүйтэрбит абата ааһа илик быһыылаах. Буугунай тууһун туустаан баран сииллэр үһү. Оччоҕо икки илиилээххэ сүүйтэрбэт аптаналлар дииллэр. Балаҕаммар тиийдэрбин эрэ инньэ гынан көрүөм. Эн үөрэх албаһынан оннооҕор көстүбэт буолар ньыманы билэҕин. Үтүөнү оҥорбучча оҥор, хаартыга сүүйтэрбэт апка миигин үөрэт диэн хаайда. Хабырыыс сирэйэ итийбэхтээтэ туох да диэн булбата. Алҕас тыллаһан үтүө киһини хомотоору гыммытын хаартыһыт эристиин син өйдүү оҕуста, ах барда. Арахсалларыгар Хабырыыска сүгүрүйдэ, хараҕа ууланна. Эн курдук киһи үтүөтүн бу дойдуга көрсө илигим. Аны көрсүөм да баһа биллибэт. Махтанан да төһөлөөҕү махтаныамый, арай өллөхпүнэ эн үрдүгүнэн үөрүм ытаан ааһыаҕа, эн иннигэр мин аньыылаах хаарахаммын. Эн аҕаҥ Даайа эмээхсиҥҥэ ыыппыт кэһиитин хаартыга ыытан сирэйин быһа ытыйбыта. Хабырыыс сапсыйан кэбистэ, ким билэр доҕоор, Хабырыыстан бэлэхтэппит атыгар тиэтэллик олоро охсоот айанната тураахтаата, кэннин хайыһан далбаатаата. Хабырыыс хаартыһыт Чуохаан дьиэтигэр төннүөн баҕарбата, Даайа эмээхсини көрдүү барда. Олус киһи мунан эрэйдэммэт куората эбит, биир мас тиэйэн иһэр сахаттан ыйыппытын чопчу ыйан биэрдэ. Даайа эмээхсин атыыһыт ойоҕор Хоруочуйаҕа таҥас сууйан кэлэн баран чэйдии олорор. Күлүбүрээбит түргэн саҥалаах турбут-олорбут сытыы эмээхсин хата Хабырыыс кимин-тугун төрдүгэр-ууһугар тиийэ ыаспайдаан ыйыталаһа барбакка абыраата. Чукаахха олус наадыйар эбит, улахан уола кэргэнинээн быйыл Куону эбээннэригэр тииҥнии тахсыбыттар, орто уола атыыһыкка кэпсэтиһэн бодойболообут, аны аһаас сыарҕа хаара алдьаныан эрэ иннинэ эргиллэрэ буолуо. Даайа бэйэтэ атыыһыттарга таҥас сууйан таҥара бырааһынньыктарыгар ас астаан айаҕын ииттэр, кэргэнэ мас ууһа эбитэ үһү. Өрүс үрдүгэр турар Ньукуола таҥаратын дьиэтин тутуһа сылдьан алҕас сүгэнэн тобугун хайа охсуммут, онто сүһүрэн аҕыйах хонон хаалбыт. Даайа онтон бэттэх Ньукуола таҥаратын дьиэтигэр нэдиэлэ аайы сылдьар таҥараҕа үҥэр бокуонньук кэриэһигэр чүмэчи туруорар. Даайа Староверов Сударскайы билэр эбит. Староверов Бернгард Сударскайдыын Тоорусса диэн бааһынай эмээхсинигэр дьуккаах олороллор үһү. Кинилэргэ таҥастарын сууйар. Уоннуу хоно-хоно баран сууйтарар таҥастарын ылан кэлэр. Сарсын эмиэ барыахтаах. Хабырыыс Даайа эмээхсинниин сарсын доҕоругар барарга быһаарынна. Бүгүн куораты көрө барда. Хаһан эрэ бу кыараҕас уулусса устун нуучча норуотун улууканнаах уола Чернышевскай сис туттан төбөтүн нөрүтэн аа-дьуо хаамар этэ. Төһөлөөх ыар санааны ол түгэҥҥэ санныгар сүгэн, көхсүгэр буһаран иһэрин ким сэрэйиэ таайыа баарай, кини ол кытыл үрдүгэр барыарар түрмэ дьиэтигэр хаайыллан олорбута. Киэһэ аайы хойукка диэри кини кырыарбыт түннүгэ ыраахтан санньыардык чаҕылыйара. Бу түннүк уота Россия бары муннуктарыттан көстөргө дылыта. Кини ол Бүлүү үрдүк сыырын дьулайыгар хаһан олордубут ыскамыайката билигин да баар үһү. Онно олорон саас Бүлүү өрүһэ эстэрин өр да өр одуулуура үһү. Норуот хаһан эрэ бу курдук кыаһы сыабын тоҕута илгиэн туһунан ол олорон санаан эрдэҕэ, саныыра буолуо төрөөбүт Волгатын саас бу уулуссалар устун тимир күрдьэхтээх сылдьан хоруут хорорун таптыыра үһү. Тоҕо хоруу хорорун олохтоохтор муодарҕаан ыйыттахтарына курустук мичээрдээт хоруйдуура үһү: «Мин бу хаайтан сотору сытыйаары сытар чалбахтар ууларын көҥүлгэ ыытабын, кинилэр көҥүл устун Бүлүү өрүһү көрдүһүөхтэрэ. Бүлүү өрүс Өлүөнэҕэ эҥсэн киирэр, Өлүөнэ эбэ хотун муустаах акыйааҥҥа ньирилээн киирэр эбээт». Бу тыллар дириҥ ис хоһоонун өйдөөбөккө муҥутах олохтоохтор бастар быһа илгэстэллэр үһү. Кыраттан улахан төрүүр, таах, сытыйа-мыйа сытыахтааҕар куруутун өһөстүк туохха эрэ дьулуспут, таласпыт тыһыынча төгүл ордук. Инньэ диэн этэллэрэ буолуохтаах улуу киһи бу санньыр уулуссаларга хорбут хоруулара. Кинилэр тиҥилэҕин суола хаалбытыттан бу уулуссалар үйэлэр тухары киэн туттуохтаахтар. Ону кинилэр билигин өйдөөбөттөр. Күөх кырааскалаах алтааҥҥа кыһыл кыраасканан «Вино» диэн салаҥнык суруллубут вывескалаах дьоҕус дьиэттэн өтөр-өтөр холуочук дьон тахсаллар. Бу арыгы атыылыыр монополия лааппыта буолуохтаах. Икки саха тэмтээкэйдээн таҕыстылар, иккиэн уҥуо Уҥуохтарынан үтүктүспүт курдук лап-лааһаҕардар, биирдэрэ элэйбит хара бэйбэриэт тастаах кылгас сонноох, иккиһэ элэйбит таба саҥыйахтаах. Иккиэн да дьадаҥы дьон кэриҥнээхтэр. Хоннохторун анныттан ылсыһаат ханна эрэ тэлиэс-былаас хаамтылар, бу түгэҥҥэ кинилэр саҕа дьоллоох бүтүн аан дойдуга суох быһыылаах. Сарсын төбөлөрө ыалдьан сүрэхтэрэ өрүкүйэн уһугуннахтарына бу күн сирэ хайдах буолан көстүөй? Оо, эрэйдээхтэр туох дьон манна сылдьаллар эбит Хабырыыс муодаргыы санаан арыгы атыылыыр лааппыга киирдэ. Табаах буруота туман курдук оргуйар арыгы көлөһүн табаах сыта булкуһан киһи тыынын хаайар. Өтөрүнэн сууйууну билбэтэх муостаҕа ким эрэ икки илиитин быластаан тиэрэ түһэн сытар. Хардьыгыныы-хардьыгыныы хабырынар, икки дьабалдьытыттан күүгэн бардырҕыыр. Умайан эрэр, тугунан эрэ олуйан айаҕын атытан сылаас үүтү куттар. Кинини ахсарбахтыы көрө-көрө дарбаччы испит сирэйдээх киһи тииҥ бэргэһэтин устубакка кирдээх остуолга бүк түһэн олорон кыһаммыта буолар. Хабырыыс ааны былдьастаан тутааҕын харбаан эрдэҕинэ кэннигэр көөҕүнэс саҥа иһилиннэ. «Тохтоо, мошенник!» Хабырыыс эргиллэ түспүтэ, иннигэр таракаан муоһунуу туора кыһыл бытыктаах, эбирдээх сынтаҕар муруннаах кыра киһийдээн киэбирэн аххан өттүк баттанан турар. Өттүгэр муостаҕа соһулла сылдьар уһун саабыланы иилиммит, сибилигин баанньыктан тахсыбыттыы сирэйэ кып-кыһыл. «Мошенник! Миэхэ үрүүмкэ туруорбакка тахсаары гынаҕын дуо? Бэйи тохтуоҥ, ну, чэ түргэнник!» «Мин, мин эйигин билбэппин. Миигин билбэккин? Дурак! Төбөтөөҥкү казагы билбэккэ ханна сылдьыбыккыный? Ити буруйгар биир бытыылканы туруоруох тустааххын. Туруорбатаххына, төбөтөөҥкү хаһаах өттүгэр иилиммит саабылатын угуттан харбаата, Хабырыыс бэрт тиэтэлик ол киһийдээҥҥэ биир солкуобайы туттаран кэбиһээт таһырдьа куотта. Кэннигэр күлэн алларастыы хааллылар. Дьоннору хайдах өйдүөххэ сөбүй? Бэйэ-бэйэлэригэр кистии-саба куһаҕан эрэ баҕарсар, эрэнсибэт, итэҕэйсибэт күн бүгүҥҥэ диэри эрэ олорор ньүдьү-балай дьоннор ама киһи дэниэхтэрэ дуо? Кинилэр бэл Киристиэс таҥараны сырдык үөрэҕи тарҕатаары гыммыттарын гыммытын иһин махтаналларын оннугар кириэс маска тиийбиттэрэ. Кинилэргэ үтүөнү, үчүгэйи истиҥник баҕарар дьоннорго сирэйгэ иһиллииллэр, кинилэри тааһынан тамныыллар, арай өлбүттэрин эрэ кэннэ үтүөлэрин өйдөөн аһыйбыта буолаллар. Хабырыыс итинник саныы-саныы туох да былаана суох мэнээк хааман истэ. Тугу эрэ суулааҕы хонноҕун анныгар кыбыммыт Тииҥ өрөҕөтө бэргэһэлээх билбэт кыыһын көрсө түстэ. Тоҕо эрэ киниэхэ үтүөнү баҕара санаата уонна эйэҕэстик мичээрдээтэ. Кыыс өһүргэммиттии иһинньигэс хаастарын түрдэһиннэрээт кынчарыйда. Кэлин буутугар кур түүтэ эйэҥэлии сылдьар дьэллик ыт аттынан сиэлэн сэксэрийэн истэҕинэ эйэҕэстик ыҥырда, ыт кутуругун купчутаат туора ойдо. Түҥкэтэх үрэх баһыттан киирбит киһиэхэ бу да Бүрэ куорат сэнэх дьүһүннээххэ дылы, маҥан холуодалаах, олус үчүгэй тутуулаах мас дьиэ түннүктэрэ ордук чаҕылхайдык умайаллар, кырыйбыт түннүгүнэн музыка кэрэ дорҕоонноро иһиллэллэр, музыканы истибэтэх ойор буолбут. Хабырыыс ол дьиэ иннигэр тохтоото, киэҥ түннүктэр нөҥүө дьоннор күлүктэрэ элэгэлдьиһэллэр, үҥкүүлүү сылдьаллар. Хор, дьоллоох дьоннор син бааллар эбит ээ, хаарыаны аҕыйах мүнүүтэҕэ кинилэр олохторунан олоро түспүт киһи. Ити сылаас сырдык дьиэҕэ киирэн ити музыка сайаҕас дорҕооннорун дуоһуйа истибит киһи ньии, оччоҕо бэрт кылгас да кэмҥэ сэргэхсийиэ, дьэгдьийиэ этэ. Көр эрэ, бу аньыылаах-харалаах сир үрдүгэр кэрэни, ырааһы айар, үрдүккэ дьулуһар дьоннор бааллар ээ. Ол аата дьоннор дьиҥинэн куһаҕан буолбатах эбиттэр. Ол аата дьоннор Кинилэр кинилэри сэниир, абааһы көрөр сатаммат, кинилэргэ өй-санаа төһө кыаҕа тиийэринэн үтүөнү, үчүгэйи оҥоро сатыахха наада. «Эй, ты, инородец, манна тугу гына тураҕын?» Кокардалаах бэргэһэлээх көлтөйбүт киһи кырыктаахтык эриличчи көрөн турар, куруубай суон куолаһынан өссө эбии бааҕынаата: «Дьүлэйгин доо, манна тугу гынаҕын диибин? Музыка истэбин». Эмис сирэй кыйаханан кытары үлүннэ улаханнык өһүргэммиттии «Что-что? Ханнык музыка? Туох музыка? Олус үчүгэй музыка. Эмис сирэй сибилигин тэһэ барыах айылаахтык дарбас гынна суон куолас бобулла-бобулла бааҕынаата. Ишь ты, саха буолан баран өссө музыка истэр көр эрэ маны пшел! Киэр бар. Манна ким олорорун билэҕин дуо? Билэҕин дуо диибин? Оглох что ли? Хантан билиэмий мин болван. Манна исправник бэйэтинэн олорор. Понимаешь ли? Исправник. Пшел вон! А то Уулуссанан ааһан иһэр кирдээх таҥастаах уу баһааччы бэйэтин курдук мара дьүһүннээх атын тохтоот. Хантайа-хантайа күлэн тоҕо барда. Кини муусука истэр, дьэ бэтиэхэ дии, ха-ха-ха, мууһука истэ турар. Ха-ха, хаарты оонньуохтаах, арыгы иһиэхтээх. Оттон кини мууһука, оо, орум эбит. Эмис сирэй айаҕын кип-киэҥник атаат эмиэ күлэн алларастаата, Хабырыыс сирэйгэ бэрдэрбиттии дөйөн турбахтаата, кини хараҕар туох барыта туманныран көһүннэ. Дьиэтигэр хайдах тиийбитин өйдөөбөт. Сыгынньахтанаат оронугар умса түһэн эрэрэ. Төбөтүн кытарбыт тимир кытаҕынан ыбылы тутар курдуктар. Хараҕар кыыһырбыт кып-кыһыл сирэй көстөн кэлэр. Улам улааттара улаатан кыһыҥҥы туолбут ый буолан хаалар уонна титирэстии-титирэстии күлэн саһыгырыыр. Кини музыка истэр. Ха-ха-ха көрөрө маны. Кыараҕас хос эркиннэрэ эйэҥэлэһэллэр, ырыы-ыраах симик хомус тыаһа тулаайахтык иэйэр-туойар. Өйдөнөн хараҕын аста. Кини иннигэр доҕоро Староверов мунчааран олорор. Хабырыыс тураары өгдөҥнөөтө доҕоро кини санныгар илиитин уурда. «Голубчик, сыт-сыт, эн билигин долгуйарыҥ, кыратык да сылайарыҥ сатаммат. Эйиэхэ нервнай горячка. Эмп хааллардым, ону ис. Харсын балыыһаҕа үлэм кэнниттэн кэлэ сылдьыам. Этэҥҥэ буоллаҕына, харсыҥҥа диэри ама буолуоҥ». Доҕорун көрөөт Хабырыыс дьэгдьийдэ. Киэһэ туран биир чааскы чэйи истэ, тоҥ чохоон сии түстэ, Даайа эмээхсинтэн куорат олохтоохторун туһунан элбэҕи иһиттэ. Төбөтөөҥкү диэн киниттэн харчы туура тутан ылбыт хаһаах саха дьахтара ойохтоох үһү, кыһыннары-сайыннары ити арыгы лааппытыттан арахпат эбит, тыаттан киирбит кэнэн сахалартан дэбдийэн туран арыгы иһэр идэлээх эбит. Манна хас да бөдөҥ атыыһыттар бааллар, бары бэйэлэрин кытта кыр өстөөхтөр. Соҕуруу көспүт атыыһыттан Ньукуу дьиэ атыыласпыт, билигин кини куорат олбуордаах атыыһыта. Кыыһа Ыраайа учууталлыыр үһү. Куорат икки таҥара дьиэлээх. Олохтоохтор үөстээҕи Ньукуола таҥаратын дьиэтин ордороллор. Кини куолакаларын үчүгэйдик охс куолакалын үчүгэйдик охсор дьон ааттара кэпсэлгэ сылдьар. Харсыныгар Староверов ыкса киэһэ кэллэ, санаарҕаабыт дьүһүннээх. Миигин харсын почта дьаамынан Дьокуускайдаталлар. Дьокуускайдааҕы губернатортан бирикээс кэлбит. Исправник ону миэхэ бүгүн эрэ көрдөрдө. Бырастыылаһа кэллим. Хабырыыс курус гынна. Хайыахтарай бирикээс аата бирикээс, Огдооччуйа эмээхсини тэринии тыалы утары силлээбэккин. Эн били миэхэ биэрбит биэс мөһөҕүн барыта баар, бэйэҕэр наада буолуо, Староверов сиэбиттэн кумааҕы харчыны хостоон Хабырыыска уунна. Хабырыыс харчыны ылартан аккаастанна, Староверов толкуйдуу түһэн баран түөрт мөһөҕү ылла, биир мөһөҕү Хабырыыска төннөрдө. Үгүс быстарбыт табаарыстардаахпын. Кинилэргэ көмөлөһөрбүтүгэр наада буолуо. Эн үтүөҕүн табаарыстар умнуохтара суоҕа. Оттон бу биир мөһөөҕү булгуччу бэйэҕэр хааллар. Эн кулуба аҕаҥ эйигин куруук үбүлүүрэ биллибэт. Аны саас өрүс эһиннэҕинэ пароходунан хайаан да Якутскайга кэл. Манна өй-санаа өттүнэн умуллан хаалыаҥ. Мин табаарыһым Бернгард анархист Кини эйигин өй-санаа өттүнэн байытыа суоҕа, бэйэтэ тумаҥҥа мунан хаалбыт киһи. Онуоха эбии манна кэлэн төрүт обыватель буолла. Эн полицейнайдары барыларын биир кэлимситик санаама, барыбыт көҥүл диэн тыллаахпыт буолан баран, программабыт атын-атын. Эн большевиктэр диэн дьоннору тутус, кинилэр эрэ Россияны быыһаатахтарына быыһыахтара. Оттон баттаммыт саха норуота Россия эрэ пролетариатыттан көҥүлү ылар кыахтаах. Япония, Америка курдук адьырҕалартан, албынтан, түөкэйтэн, кэрээнэ суох тириигитин сүүлээһинтэн, сүлээһинтэн уратыны тугу да күүтүмэҥ. Бу буолаары турар революция куорматынан Ленин диэн сүдү киһи буолуом. Үчүгэйдик өйдөөн кэбис ити ааты. Ленин. Бэрт сотору этиҥ этиэ бурҕа силбиэтэниэ, ол кэнниттэн кэрэ саас үйэлэргэ эргийиэ, Оччоҕо көҥүл Россия көҥүл уолаттара биһиги Якутскайга көрсүөхпүт инньэ диэт Староверов омуннаахтык Хабырыыһы кууста, малын хомунаары тиэтэйэн өр олорбото, Хабырыыс сэниэтэ суох буолан атаара барсыбата. Хэттис. Ньукуу атыыһыт биэс мөһөөх иэһин ирдээн, тойон киһиэхэ дьыала оҥорон мировой судьуйаҕа түһэрбит, тойон киһи күүппэтэх дьыалатыгар эриллээри ыксаан сонно тута куораттаата. Судьуйа суруксутун тойон киһи уруккуттан билсэр. Хара суруксут бэрик ыларын таптыырын, үпкэ-харчыга ымсыытын бэркэ билэр. Дьыалатын суут сарсыарда уон чааска көрүөхтээх, кулуба мэтээлин кэтэн, куортугун иилинэн тоҕус чааска суруксут дьиэтигэр тиийдэ. Ону-маны кэпсэппэхтээн баран хата суруксуту саалаттан аан хоско ыҥыран таһаарда. Хара суруксуту. Дьэ, оҕо тойонуом өлөр хаалар күн кэллэ. Биэс мөһөөх харчыны ууран биэрэр уу харчым билигин суох, күн-ый бул. Ньукуу атыыһыкка биэрбит хабала суругум дьыалаҕа тиһиллэ сылдьара буолуохтаах. Ону эн Инньэ диэт имнэннэ, ыстаанын сиэбиттэн үрүҥ көмүс холтууну килбэчитэн таһааран ыараҥнатта: «Манна буор көмүһүн куппутум, тос курдук ыарахан, эн өҥөҥ төлөбүрүгэр бу сөп буолуо дуо?» «Сөп буолар ини, обургу соҕус холтуун дии, хабала сурук суоҕун курдук санаа» Итинник кэпсэтии кэнниттэн тойон киһи улаханнык өһүргэммиттии туттан, суут дьиэтигэр 10 чаас ааһыыта тиийдэ. Мировой судьуйа кинини хоһугар күүтэн олорор эбит. Кыһыл сукуна сабыылаах остуол иннигэр солотуулаах кириэһилэҕэ тиэрэ түһэн Ньукуу атыыһыт олорор. Судьуйаҕа тугу эрэ көрдөөҕү кэпсии-кэпсии күлэн көмүс тииһэ килэбэчийэр. Кулуба киирбитигэр курус гынаат хаҕыстык киэр хайыста. Тойон киһи боччумнаахтык туттан Судьуйалыын илии тутуста, суут бэрээдэгинэн дьыала көрүүтэ саҕаланна. Сиэри толорон кэккэ ыйытыылар кэннилэриттэн кулуба аа-дьуо турда, куолаһын соното-соното сөҥүдүйдэ. Тойон мөрөбүө судьуйа, мин улахан хара балыырга түбэспит курдук сананан турабын. Ньукуу атыыр биһикки былыргыттан Нээстэр кулуба саҕаттан баҕарах баай саҕаттан көрөстөөхпүт. Ол иһин тугунан эмэ ситиһээри миигиттэн кыһалҕалаах кэммэр түбэһиннэрэн 5 мөһөөх харчыны ымыйанан ирдээн ылаары ыраас ааппын киртитээри дьыала түһэрбит. Кини быйыл күһүн куоракка улахан атыыһыт дьиэтин атыыласпыта. Бука ботуччу соҕус сыаналаах дьиэни атыыластаҕа, онон хоронноҕо. 5 мөһөөх харчыны акаарытын акаарыттан балыйан ылан ночоотун саптыннаарын сананнаҕа. Бу киһиҥ икки куобаҕы биирдэ тут тутаары оҥостуммут. Ол эрээри мин куобах буолбатахпын. Мин үрдүк сололоох күн ыраахтааҕы бэйэтинэн бэлиэтээн мэтээл биэрбит чыҥҥа-хааҥҥа үрдүк солоҕо ытыарбыт ытык киһитэ буолабын. Онон тойон мөрөбүө судьуйа Толбонноон Ньурбун тордоҕунан бистэримэ, чахчы иэс ылбыт буоллахпына бэрээдэк быһыытынан сахабала суругум баар буолуохтаах. Ону көрүҥ. Судьуйаҕа тоҥхох гынна. Ньукуу атыыһыты өһүөннээхтик кынчарыйан ылла, дьэ уонна кулуба кэриэһилэ хаачыргыар диэри олорунан кэбистэ. Ньукуу атыыһыт кэлэйбиттии баһын быһа илгиһиннэ, сирэйин мунньаҥнатта, илиитин нэлэҥнэттэ. Хабала суруга ханна барыай? Манна дьыалаҕа киллэттэрэн турабын, баһаалыста бэйэтигэр көрдөрүҥ. Судьуйа дьыаланы хат-хат хаһыса да суругу булбата. Ачыкытын уста-уста кэттэ, Ньукулай атыыһыт уонна суруксут диэки ыйытардыы көрүтэлээтэ. Хара суруксут хабала суругу умайа турар халааҥка бырахпытыгар кумааҕы хайдах түрдүс гыммытын өйдөөн ылла уонна ону үтүктүбүттүү уоһун түрдэҥнэттэ. «Үрдүк хололоо мировой судьуйа, хабала суруга букатын көрбөтөҕүм» диэн мэлдьэһэн кубарытта. Суут кулуба тойону хараҥа балыыртан таһыччы ыраастаата, саатыттан абатыттан тылыттан маппыт Ньукуу атыыһыт үрдүк хололоох ытык киһини холуннарбытын иһин сэмэлэннэ, эбиитин көбүччү ыстарааптанна. Күнүс суруксут тойон киһи түһэ сытар дьиэтигэр таммах уолун аахха үөрэн-көтөн кэллэ. Дьиэҕэ кулуба соҕотох, иччититтэн ас эрэйбит ыттыы суруксут кулуба сирэйин одууласта. Тойон киһи уруккуттан атаһа суруксуту букатын билбэт киһилии тутунна. Сиэбиттэн үрүҥ көмүс холтуунун аа-дьуо хостоон сыҥсыыр табааҕы киэҥ таныытыгар наҕыллык симиннэ, кэҕиҥнии-кэҕиҥнии ытырдан сатарытта. Холтуунум барахсаны өллөхпүнэ ол дойдуга сиэппэр уктан барыам, биир акаараны албынныырга көмөлөспүт өҥөтө ыһыттаҕа дии, инньэ диэт, холтуунун сиэбигэр төттөрү уктан кэбистэ уонна суруксукка көхсүнэн түөрэ эргилиннэ. Хара суруксут муостаҕа тыастаахтык силлээт тахсан бараахтаата. Кулуба хонньуйда, ыттары кытары ыттыы хадырыйсар куолута. Ыспыраанньык тойоҥҥо Ньукуу атыыһыт хайаан да үҥсэ тиийиэхтээҕин кулуба билэр, кинини уруттаатаҕына сатанар. Ыспыраанньык тойон дьиэтигэр наҕылыччы эбиэттиир үгэстээх. Эбиэккэ тото аһаатаҕына, 200 үрүүмкэ арыгыны истэҕинэ санаата улаханнык көнөр үһү. Ыспыраанньык эбиэттээн бүтэр кэмигэр кулуба сыарҕалаах атынан тиэргэҥҥэ киирдэ, кураанах кэлбэтэхпин көрдүн диэбиттии баайтаһын ынах түөһүн көтөҕөн мадьалытан ытык дьиэ үрдүк модьоҕотун атыллаата. Кэһиилээх кэлбит кулуба тойону ыспыраанньык Тойон аан дьиэҕэ утары көрүстэ, арыгы уонна хартыыһа атынан сабыта тыына-тыына илии тутуста, кулуба өттүгэр имнэннэ. Чаҕайбыта ааһа оҕуста, ону-маны быһыта-орута кэпсэтэ түһээт, хоонньуттан хара саһыл тириитин сулбу тардан таһааран, аан хоско тахсыбыт ыспыраанньык кэргэнигэр уунна: «Хотуҥҥа кураанах кэлиэм дуо? Биһиги сахалар кэһиимсэхпит». Суп-суон кып-кыһыл хотун баттаҕын саҕатыттан кулгааҕын эминньэҕэр тиийэ тэтэрдэ. Баһыыба, баһыа, баһаалыста, үрүт үөһэ этилиннилэр. Кулубаны саалаҕа ааһарыгар көрдөстүлэр. Арыгылаах эбиэт иккиһин саҕаланна. Кулуба олоҕор табыллыбатаҕыттан ыспыраанньык улаханнык хомойорун биллэрдэ. Хотун бэл хараҕын солку былаатына хотунна. Тойон киһи олоҕор табыллыбатаҕын үрдүнэн кини туһунан өстөөхтөрө араас хобу-сиби тарҕаталларын кэпсээтэ. Мин уолум Хабырыыс кулуба иһитэ эппэккэ бөтө бэрдэрдэ. Испыраанньык хааһын сабырытта. Кулубаны. санныга таптайда. Барытын истибитин барытын биллэ баар. Ол бу призрак туһунан дойҕоҕо арай хараҥа сахала итэҕэйдиннэр. Оттон мин күллэ эрэ баар. Умайбыта хомолтолоох хайыахпытый судьба, всему воля Божья, исправник кэргэнинин кириэс охсуннулар. Мин туспунан сымыйа хобу-сиби ордук дьаныйан мин өстөөҕүм Ньукуу атыыһыт тарҕатар. Биэс мөһөөхпүн балыйа сатаан хата бэйэтэ суут иннигэр саакка киирдэ. Дьэ итинник кэрээни суох суобаһа суох эрээри миигиттэн кулуба солотун былдьаһар эбээт. Кини төрдүн-ууһун билиллэр, эһэтэ Кыһылбаайы ааттаах содур киһи этэ. Кини иһэрин көрөөт дьахталлар бары саһаллара. Мэччийэ сылдьар ынаҕы тутан ылан маска баайан баран ынах хомуйааччы кыргыттары күүтэрэ. Дьэ оннук киһи сиэнэ ити Ньукуу атыыһыккыт. Исправник кэргэнигэр үөннээхтик имнэнээт, күлээт Күлэн баһыгыраата. Кулуба симитиннэ, исправник ону көрө охсон, кэһиилээх кэлбит ыалдьытын уоскутаары остуолу оҕуста. Мин манна исправнигым тухары эйигиттэн кулуба солотун ким да былдьыа суоҕа. Тойон киһи остуолтан ыадастан туран исправникка үс төгүл бокулуоннаата. Тахсан иһэн исправник олбуорун айаҕар Ньукуу атыыһыты утары көрүстэ. Хасааҥка сыарҕатыгар чынайыаҕынан чынайан баран хайыһан да көрбөккө таһынан өрө бурҕатан ааста. Кулуба кырдьаҕас Саһыл бу да сырыыга кинини уруттаабытын өйдөөн Ньукуу атыыһыт сиргэ иһиллээтэ. Ыспыраанньык киэҥ тэлгэһэтигэр киирбэккэ атын төттөрү эргилиннэрдэ. Тойон киһи Даайа эмээхсиҥҥэ сылдьан ааһар санаалаах, Хабырыыһын көрө охсуон олус баҕарар. Даайа эмээхсин дьиэтигэр чугаһаат атын хаамтарда, атын Даайа эмээхсин дьиэтигэр эргилиннэрээри гынан иһэн билэр киһитэ иһэрин көрдө. Ол киһи кулубаны батыһан Даайаҕа хайаан да киириэ, оччоҕо иэдээн. Ол кэриэтэ кэлин хаһан эмэ. Атын дойдутун диэки салайда, кыбдьыгырыы түһэн баран кымньыытынан быһа биэрдэ. Хабырыыс бу кыра куоракка олус соҕотохсуйда. Огдооччуйа эмээхсин аламаҕай дьиэтин бу чуҥкук куоракка тастаһыа суох. Староверов соһуччу барыаҕыттан ыла манна биир да доҕоро суох. Бернгард диэн киһи чахчы өй-санаа өттүнэн улаханнык хаалбыт, хоһоҕото саккырыы сылдьар уһун баттаҕа эрэ кинини бу куорат олохтоохторуттан туора туспалаах оҥорор Туспалаах оҥорор, дьиҥэр кинилэртэн туох да атына суох. Идэтинэн портной, куорат атыыһыттарын тойотторун хотуттарыгар сыаналаах соннору, былааччыйалары тигэринэн туохтааҕар да ордук киэн туттар. Көбүччү оһоҕос сууманы мустахпына бу куоракка туспа дьиэ атыылаһыам, биир эмэ купчиханы того кэргэн ылыам, мин ханнык баҕарар былааһы абааһы көрөбүн. Оттон ханнык баҕарар былааһы суулларар күүс суох быһыылаах. Онон ханнык баҕарар былаастыын эйэлэһэрбэр тиийэбин. Миигин эрэ тыыппатыннар. Демократия, көҥүл норуот, тэҥ быраап, революция диэн тыла дорҕоонноох дойҕохтор эрэ. Мин барышняларга моднай былаачыйа тигэбин. Бу буолар билигин мин олоҕум идеала. Хабырыыс итинник тыллаах-өстөөх киһилиин аны көрсүөн баҕарбат. Аргыһыгар бэлэхтээн кэбиспит ата баара буоллар, манна өр буолбакка хоборооһугар тахсыах эбит. Бачча ыраах сиргэ чыҥкынас тымныыга сатыы тахсаны дьулайда, былыт күннэр кэлэллэрин күүтэн дьиэтигэр олордо. Хам-түм уулусса устун дьаарбайар. Ол сылдьан Чоон диэн кырдьаҕас кэриэйи куруук көрсөр. Сис туттан умса көрөн итирик киһилии тэмтээкэйдээн иһэр буолар. Кинини уулусса ыттара батыһа сылдьан үрэллэр, кини ыты өлөрөн, тириитинэн саҥыйах тигэн атыылыыр идэлээх, ол иһин ыттар кинини абааһы көрөллөр. Биирдэ Хабырыыһы куорат таһыгар турар самнархай дьиэтин дуомугар ыҥырда. Солко кырадаһыныгар кичэйэн сууламмыт сутурук саҕа хара сымала курдук тан былахы саҕаны ойутан ылан оргуйбут уулаах куруускаҕа суурайда, онтон иһээт холуочуйан хаалла. Маак, соох, Майа эмиэ ньыма, ыраах-тараах Майа төрөөбүт сир баар. Майа олус да олус аҕынна баар, онно Майа хотун олордо, икки паранчаак олор олордо. Онно эмиэ воля суох, дьол суох, барыта ньыма. Майа ханна барда, дьол ханна булла. Эн ону Майа кэпсээ баар. Кырдьаҕас кэриэ киһитэ Хабырыыс диэки ыйыппыттыы көрбүтэ. Хабырыыс саҥата суох баһын быһа илгистибитэ. Подфот эн эмиэ биллэ суох, худо, совсем худо. Ити тыллар Хабырыыс кулгааҕар тоҕо эрэ куруук иһиллэллэр. Билигин бу дьаарбайан баран дьиэтигэр төннөн истэҕинэ ити санньыар тыллары кулгааҕар эмиэ ким эрэ сипсийдэ. Худо, совсем худо. Дьиэтигэр тэлгэһэҕэ ураанньыктаах тураҕас ат баайыллан турар, Огдооччуйа эмээхсин ата. Аан хоско Тайҕа оҕонньору Даайа эмээхсин чэйдэтэ олорор. Тайҕа оҕонньор үөрбүтүн биллэрбэтэ, муостаҕа сытар кэлгиэлээх кинигэлэр диэки төбөтүн кыҥнах гыннаран ыйда, үрүҥ бүлүүһэни үс тарбаҕынан күөрэччи көтөҕөн итии чэйи сыпсырыйа-сыпсырыйа эттэ: «Ити доҕотторгун аҕаллым, Огдооччуйа эмээхсин өссө эт арыы хайах ыыппыта. Хайа хайдах олордубут? Хобороос, тайҕа оҕонньор бүлүүһэлээх чэйин иһэн бүтэриэр диэри тугу да саҥарбата, дьэ онтон дьэбин уоһаат чиҥ чиҥник эттэ: «Эр киһи буоллаҕыҥ, тулуй, Хобороос аны суох. Ол хайдах? Хайдах суоҕуй? Суох, онон бүтэр. Тайҕа кырдьаҕас көрдөһөбүн сиһилии кэпсээ. Кэпсээбэппин, суох аата суох. Мин бүгүн төннөбүн, Огдоочуйа эмээхсин илдьиттээбитэ, санаатын түһэрбэтин диир. Саас күн итийдэҕинэ тахса сырыттын диир. Саас хоргуйуу саҕаланара буолуо. Үгүс ыал хоргуйар чинчилээх. Хабырыыс төбөтүн хам туттан кинигэлэрин үрдүгэр олордо. Тайҕа чэйдээн бүтэн бараары таҥнан барда Хабырыыска илиитин уунна Хабырыыс кини илиитин ыга тутта уонна оргууй эттэ: «Огдооччуйа эмээхсиҥҥэ бокулуон, сааһыары тахса сылдьыам, аҕабар илдьиппин тиэрт, саас дьон хоргуйдаҕына мин өлүүбүттэн чааспыттан бар дьонугар көмөлөстүн». Тайҕа оҕонньор кини кэлин тылларын улаханнык сөбүлүү иһиттэ быһыылаах, Хабырыыс диэки олус сылаастык көрөн ылаат, тахсан барда. Хабырыыс төбөтө ыалдьан икки күнү быһа оронугар сытан таҕыста, бэл таптыыр кинигэлэрин арыйбата. Кэри-куруй дьиэтигэр соҕотоҕун сыттаҕына аан Сэрэхтээхтик аһылынна, үөмэн үктүүр тыас иһилиннэ. «Ким киирдиҥ?» Хата киһи баар эбит, бээ-бээ, чуохаан мичээрдээбитэ буолан туртайбыт үөһэ уоһун бытыга туллаҥалыы турар эбит. Хабырыыс аттыгар олоппоско олордо уонна ытамньыйбыт куолаһынан сыыбырҕаата: «Тукаам, кутукаам, Хабырыыс, эн сүтэн хаалан миигин ыксаттын, ама да хаартыһыт, илээт ааттааҕым иһин бу билбэт куоратыгар туох эрэ быһылааҥҥа түбэстэҕэ диэн сүрэҕим төрүт тулуппатаҕа, бэл, икки хонукка 52 саатыыр туос эмэгэппин быраҕан бүгүн куораты быһа эйигин көрдөө да көрдөө. Ол тоҕо миэхэ оннук наадыйдыҥ? Ити тугун тылай? Хайдах наадыйыам уоҕай? Мин эйигин көрөөт сөбүлээбитим. Мин сатаан хаартылаабаппын. Оо дьэ, бэстилиэнэй тыһыынча кэлэн эрэрэ кырдьык буоллаҕа. Дьон муус сүрэхтээх, халыҥ тириилээх да буолаллар эбит. Бэл маннык үчүгэй оҕо, дьэ муҥ да эбит. Ол мин эйигин сүүйэн ылаары көрдөөбөппүн үһү Көрдөөбөт көрдөөбүт үһүбүн дуо, кэбис барыыһыкпын, чуохаан ытаары гыммыттыы сирэйин мунньаҥната, барыма, мин алҕас бырастыы гын. Туохта эмэ кэпсээ, хор ити киһи тыла, ити тылгын малааһынныахха. Ким да суоҕар бүөмнээн, чуохаан хоонньуттан бытыылка арыгыны кылбаһытан таһаарда, сиэбиттэн көмүс үрүүмкэни хостоото, иккис сиэбиттэн көмүс тэрэпиискэ сууламмыт кырбаммыт тоҥ сылгы хаһатын элэстэтэн таһаарда. Итилэри барытын Хабырыыс төбөтүгэр турар үс атахтаах остуолга уурда, бытыылкатын бүөтүн сатабыллаахтык аһа оҕуста, толору кутуллубут үрүүмкэни Хабырыыска уунна. Чэ, бүгүн биһиэхэ иккиэммитигэр туус куоһур курдук күн үүммүтүн туһугар. Миэхэ туох да үөрүү суох уонна уонна мин арыгыны төрүт иһээччим суох. Ити аата миигин киһинэн аахпат буоллаҕым. Бачча эрэйдэнэн, тиҥилэҕим тириитин бараан булбутум кэннэ, ой дьэ бэстилиэнэй тыһыынча кэлэн иһэрэ чахчы эбит. Дьиэбин судаарыскай ыһыыкка атыылаан баран атах балай барыам буоллаҕа. Оо дьэ, муҥ эбит. Сатаатар биир үрүүмкэни мин киһи буоларым туһугар испэккин. Хайыахпыный биир эрэ үрүүмкэни Хабырыыс эмискэ хантас гыннаран чачайан тыынын нэһиилэ ылла. Сылгы Сылгы ыһыатынан хокуускалаа, Хабырыыс иккис үрүүмкэни аны бэйэтин дьолун туһугар иһэргэ күһэлиннэ, бу сырыыга соччо чачайбакка истэ улам атахтара улам-улам атахтара илиилэрэ чэпчээн бардылар, кими эрэ аһыныан, кимиэхэ эрэ истиҥ, саамай сылаас тыллары этиэн баҕарда. Бу дьиэ киниэхэ төрөөбүт балаҕанын курдук күндү буолан көһүннэ. Бэл, чуохаан сөрүөстүгэс муруна көммүккэ дылы. Кини албын мичээригэр туох эрэ киһи аһыныаҕа баар баарга дылы. Чуохаан бэйэтин арыгытын биирдэ түһэрэн кэбиспэт, сыпсырыйар эрэ, оттон Хабырыыска кут да кут. Хабырыыс үһүс түрүүмкэттэн аккаастаммата. Чуохаан, чуохаан, хаарты оонньуургун быраҕарыҥ буоллар үчүгэй да киһи буолуоҥ этиҥ. Кытта кырдьыбыт кыдьыкпын бырахтахпына дьолбун бырахпыт тэҥэ буолуом буоллаҕа. Кини баар буолан иитиллэн олордоҕум. Хата атаспын идэбэр үөрэтиэм этэ. Олох диэн хаарты оонньуута. Ким сүүйбүт күлэр, ким сүүттэрбит ытыыр. Тукаам, эйигин Ньукуу атыыһыт олус көрүөн баҕарар. Хабырыыс төһө да холуочуйан бардар ити тыллары муодарҕыы иһиттэ. Ньукуу атыыһыт мин куоракка баарбын хантан билэр? Ээ, тукаам, бу кыараҕас куоракка туох барыта иһиллэ охсор, оннооҕор ыспыраанньык тойон олорор сиригэр кутургуйа тахсыбыта күнүнэн иһиллэр. Үнүрүүн эт баһаарыгар куолубунан дьаарбайа сылдьан Ньукуу атыыһыты көрсүбүтүм. Кини дойдутуттан киирбит-тахсыбыт дьону туоһулаһарын сөбүлээччи. Эн тускунан бэркэ сэҥээрэн истибитэ, ааккын-суолгун сураспыта, Аргыһын эйигин Хабырыыс диэн ыҥырбытын өйдөөн ааккын этэн биэрбитим. Эн хайдах дьүһүннээххин Ньукуу атыыһыт олус ымпыктаан ыйыталаспыта. Сирэйэ-хараҕа турбута муодата бэрт этэ. Эйигин хайаан да буларбар көрдөспүтэ. Буллахпына иэһин иэстиэ суох буолбута. Киниэхэ кыра оҕус биэрэр иэстээхпин. Кини киһи эйиэхэ бэйдиэ наадыйбатаҕа буолуо, хата онон өҥөбүн өйдөөр, Чуохаан күлэн үрүҥ бытыга туллаҥалаата. Ньукуу атыыһыт аатын истээт Хабырыыс кыраһыабай эдэр Ырайаны саныы түстэ, тоҕо эрэ Ырайалыын кэпсэтиэн олус баҕарда. Мин Ырайаны билэбин, олус культурнай кыыс, дьиҥнээх интеллигент, мин интеллигеннэри кытта кэпсэтиэхпин баҕарабын. Кырдьык, кырдьык, уот харахха эттин, Ырая интэриэһиэн, киниэхэ барыахха, кини эйигин олус күүтэр, интэриэһиэн. Хабырыыс сөбүлэһэ охсон таҥнан эрэрэ уоннааҕытын үдүк-бадык өйдүүр. Сарсыарда төбөтө ыалдьан сүрэҕэ битигирээн уһугунна бу тугуй, букатын билбэт дьиэтигэр солотуу оһуордаах күөх обуой бүрүөһүннээх хоско хара тирии бүрүөлээх диваҥҥа сытар эбит. Кытарымтыйан көстөр суһуоҕун икки салаа гына өрүммүт ыраайа тилэҕэр тиийэр муус солко былаачыйата суугунаан киирдэ, Хабырыыс утуйбута буолан хараҕын быһа симтэ. Ыраайа түннүк араҥас солко быыһын аргыый арыйар тыаһа иһилиннэ, Хабырыыс олус саатта кыбыһынна хайыай баар баарыһына баарына диваҥҥа тыылла сытара эмиэ табыллыа суох, саҥардыы уһуктубута буолла диваҥҥа олордо. Рая Николаевна бырастыы гын мин Ничего, ничего, с добрым утром, чэй иһиэҥ дуо, кофе иһиэҥ дуо? Хайата да буоллун, ол эрээри кофета ордук буолуо этэ. Хабырыс кофены испэтэҕэ быданнаата, кини амтанын, сытын да умнан барда. Ырайа Хабырыыс диэки аһыммыттыы көрөн ылла, кини кубархайдыҥы өйдөөх, көрсүө сирэйигэр улаатымсыйыы, бэрдимсийии, үтүөмсүйүү төрүт көстүбэт, барыта судургу уонна ис киирбэх. Билигин мин аҕалыам, Ырайа көмнөҕү бүрүммүт ыйдаҥатааҕы харыйа курдук туналыйан, хостон тахсан барда. Итинник кыыһы кытта билсэр киһи бэйэтин дьоллооҕунан ааҕыныан сөп эбит. Итинник санаа Хабырыыс өйүгэр охсуллан ааста, ол санаатыттан бэйэтиттэн бэйэтэ кэлэйдэ. Оттон Хобороос кинитээҕэр ордук баай үөрэхтээх кыыһы көрөөтүн, кинини Хабырыыс умна оҕуста дуо? Киһи дууһата уустук даҕаны, биир чыпчылыйыы устатыгар дохсун сүүрүк курдук уон араас өҥүнэн оонньоон ылар. Хобороос соһуччу ыалдьан дуу, оһолго түбэһэн дуу суох буоллаҕа. Хоборооһу сүтэрбит кэмигэр Ырайаны баҕар дьолугар көрсүбүтэ буолаарай? Ырая үрүҥ көмүс бодунуоска маҥан фарфор, фарфор кофейнигы уонна кофе иһэр кыра чааскыны, үрүҥ көмүс саахар иһитигэр тойуллубут саахары, кыра үрүҥ көмүс ньуосканы киллэрэн бодунуоһун кыһыл мастан оҥоһуллубут кэрэ моһуоннаах остуолга уурда. «Прошу». Хабырыыһы кыбыһыннарымаары тахсан барда. Хабырыыс ити кофены бэрт наҕыллык дуоһуйа истэ, арыый чэпчээбиккэ дылы буолла, билигин тахсан Ырайа бырастыы гынарыгар көрдөһүө уонна дьиэтигэр Даайа эмээхсиҥҥэ барыа. Харсын, харсыҥҥына харсыҥҥы күн бэйэтэ көрдөрүө, хос аанын ким эрэ тоҥсуйда Ырайа буоллаҕа. Хабырыыс сүрэҕэ минньигэстик нүөлүйдэ. «Киир, Солко куһаатынан хара ырбааҕытын быакаччы курдаммыт, хара таба тыһа көрүммүтүн өрө тардыммыт хатыҥыр киһи мичээрдээбитинэн киирэн кэллэ. Кыһыл көмүс тииһэ кылбачыйар Ньукуу атыыһыт: «Хабырыыс суруксут, төһө бэркэ утуйан турдуҥ? Манна хайдах кэлбиппин өйдөөбөппүн. Дьэ дьикти, төрүт өйдөөх этиҥ дии. Эн биһикки элбэҕи кэпсэппиппит, ону баҕас өйдүүр инигин? Суох, оччоҕо мин өйдөтүүм. Бу суругу билэр инигин? Ити, ити туох суругай? Эн биһиги дуогабар сурукпут. Бу дуогабар быһыытынан эн миэхэ уон сыл устата бирикээсчитинэн үлэлииргэ сүбэлэспитиҥ. Оннук буолуон сатаммат, эн тугу эрэ алҕаһыыгын. Таҥара баарына алҕаһаабаппын, эн илии баттаабытыҥ бу эрилии сытар, бэйэҥ буочаргын билэр инигин? Ити, ити кырдьык мин илии баттаабыппын. Буоллаҕа ити дии. Дьиибэлэнэн өйдөөбөтөх буоларгын мин билэбин. Үтүө киһи үөннээх, бэрт киһи бэтиэхэлээх диэн биирдэ Огдооччуйа эмээхсин миэхэ этэн турардаах. Дьэ онон Хабырыыс суруксут бүгүҥҥэттэн ыла эн мин үлэһитим буолаҕын. Суох. Эн үлэһитиҥ буолуом суоҕа. Ити подвох, үктэтии. Эн үктэтиигэ киирэн биэрэр биэстээх оҕо буолбатаххын эбээт. Сөбүлэммэт буоллаххына хайыахпыный, дьиэҕэр бараахтаа. Быраһаай, Хабырыыс ойон тураат аан диэки харбаста. Ньукуо тыыр кумааҕыны тэлимнэттэ, кыҥнайа-кыҥнайа аахпыта буолла. Мин бу дуогабарбын кэстэхпинэ миигин кытта дуогабар түһэрсибит Хатаанап Николай Кириирикэбис мин киниэхэ кэпсээбит кистэлэҥмин полиция, суут, тутаах үлэһиттэригэр арыйан биэрэр бырааптаах, кини тыллыыр бырааптаах. Бастакытынан төрөппүт аҕам улуус кулубата Одунчаанап Сэмиэн Сэмиэнэбис уонна мин ыраахтааҕы былааһын утары тэриммит кистэлэҥ саагыбарбытын Иккиһинэн, полиция илиититтэн куотар сыалтан миигин ампаарга умайан өллө диэн сымыйанан сурах тарҕаппытын, үсүһүнэн, дьону итэҕэтээри умайа турар ампаарга биһиги саагыбарбытынан тыллаары гыммыт киһини өлөрөн баран бырахпыппытын, төрдүһүнэн, тохтоо, ити барыта сымыйа, хара балыыр. Эн оннугар мин илии баттаабатаҕым, хайыахпыный, бу докумуон чаас аҥарынан тойон ыспыраанньык остуолугар сытыа, оччоҕо. Ньукуу атыыһыт кумааҕытын сатыын ырбааҕытын түөһүнээҕи сиэбигэр уктан кэбистэ. Хабырыыска көхсүнэн эргиллэн сис тутунна уонна түннүгүнэн тугу эрэ одууласпыта буолла. Хабырыыс ити иһидьиҥ киһини хабарҕатын хайа тутуон тууйуон баҕарда суох, илиитэ барбат. Баччааҥҥа диэри биир да киһиэхэ илиитин көтөҕө илик. Ити докумуон полиция илиитигэр киирдэҕинэ, оннооҕор буолуох дьону буруйдууллар. Кырдьыгын хайдах да дакаастыа суоҕа. Докумуон аата докумуон, илии баттаныллыбыт. Итирик олорон аахпакка эрэ илии баттаатаҕа, бэйэҕэ тиийинэн өлүөххэ. Суох-суох, ити хоргус быһыы. Муҥур уһукка тиийии. Өллөҕүнэ хомойор ахсааннаах буолуо, Кини тиһэҕэр тиийэ туруулаһан көрүөхтээх, онуоха-маныаха диэри сөбүлэспитэ буолуохха онтон көстөн иһиэ. Хабырыыс бүтэҥитик ынчыктаат, диваҥҥа нукус гына олордо уонна оргууй эттэ: «Мин сөбүлэһэбин». Ньукуу атыыһыт сүүрэн кэлэн Хабырыыс илиитин харбаан ылан махтаммыттыы илибирэттэ, онтон кини аттыгар диваҥҥа кэккэлэһэ олордо. Дьэ бу өйдөөх киһи тыла, олоҕу киэргэтэ көрөөһүн, акаары быһыы. Бүгүҥҥэттэн ыла бу хос эн хоһуҥ. Эйигин биир ый устата эргиэн дьыалатыгар барыыстаахтык ылыы, биэрии кистэлэҥнэригэр үөрэттэриэм. Бухгалтерияҕа дуо? Онно эрэ буолбатах, эргиэн дьыалата уустук, үөрэхтээх киһи кыһаннаҕына ону өр гыныаҥ суоҕа. Мин кыыһым Ырая эйигин олус сөбүлүүр. Тыл-тылгытыгар кииристэххитинэ мин олус үөрүөм. Миэхэ эн өйүҥ, үөрэҕиҥ наада. Бүгүҥҥэттэн ыла эн атын ааттааххын. Арамаанап Никон Ньукулаайабыс диэҥҥин. Урукку Хабырыыс суруксут Тойон киһи уола аны суох, кини ампаарга умайан өлбүтэ. Билигин миэхэ хайата да биир, арай биири өйдөөбөппүн, тоҕо Никон Романов аатырабын? Романов диэн бүтүн Арассыыйаҕа ытыгыланар ытык араспаанньа. Аҕыйах ыллаҕата Романов баһылаан-көһүлээн олорбута 300 сыла туолбутун үөрэ-көтө бэлиэтээбиппит дии. Ол чиэһигэр эн Романовкын Манна диэн эттэххэ итинник суостаах араспаанньалаах киһини бэйдиэ онно-манна уорбалыыр эмиэ сатаммакка дылы эбээт. Оттон Ньыыкан диэн мин соҕотох уолчааным этэ, аата этэ. Бэрт өйдөөх киһи тахсар чинчилээҕэ 12-тигэр эмискэ дьаҥнаан, Ньукуо тыыһыт үөһээ тыынан ылаат эбэн эттэ: «Кэргэннэһэн бардахпытына эн миигин сөбүлүөҥ, мин үтүө санаалаах муҥнаахпын. Чэ, Никон Романов, таҥаскын уларыт, суунтараан, сэргэхсий, Ньукуу атыыһыт сис туттан хостон тахсан барда. Ахсыс. Ороһоостуба ааһа оҕуста. Сут дьыл буолан быйыл сүллүүкүн иһиллээн биһилэх көрөн остуол хаамтаран ыаллар соччо сатаабатылар, саатаабатылар. Тойон киһи Ороһоостуба түүн чэпчэтинэ тахса сылдьан кинилэр аймах көмүллэр томтордорун диэки хаптаһын лыҥкыныырын курдук тыаһы истибит. Быйыл өлөөрү гыннаҕым дуу диэн түүйбүт. Ол санаатын чаччыынаҕа кэпсээбит тойон киһи быйыл өлөр дьыла үһү диэн кырдьаҕастар киэһэ уот иннигэр кэпсэтэллэр. Ол эрээри кулубалара өлүөх чинчитэ суох, куораттан сырыыта табыллан тахсыаҕыттан ыла дьүһүннүүн уларыйда. Оҕонньорбут бүүчээн ыытын булан тахсыбыт дуу диэн суруксут чаччыынаҕа сипсийдэ. Оннук эрэ буоллун диэтэ чаччыына киһи өлөрө чугаһаатаҕына дьоло-соргута ытылларын туһунан саныы-саныы. Ээ, оннук эрэ буолаахтаатын диэтэ суруксут улаханнык хомойо саныы-саныы. Кулубалара кырдьык бу күннэргэ хаамардыын эрчимирдэ, Былыргытын курдук көрдөөҕү кэпсии-кэпсии күлэн күһүгүрүүр. Ньукуу атыыһыты мөрөбүөй судьуйа иннигэр саакка киллэрбитин үөлээннээхтэригэр холуочук олорон кэпсиир. Хата, маладьыаһын хабала суругу уордарбытын кэпсээбэт. Кулун тутар ый ортотуттан чаҕылхай, ыраас күннэр буоллулар. Тот киһи маннык күннэргэ дууһалыын, санаалыын ырааһырар, оттон аччык киһи тыына-быара ордук кыараабыкка дылы. Ыаллар идэһэ эттэрэ бүттэ. Үгүстэр тар үөрэнэн эрэ олороллор. Ол ыал уһаат, быһаҕаһа тардаахтар үһү, күөххэ тэҥҥэ үктэнэр барахсаттар буоллахтара дэһэн, тардаах ыалларга үгүстэр ымсыыраллар. Үгүс ыал хоргуйан эрэр сурахтара иһилиннэ. Кулуба туох да дьаһалы ылбата, дьиҥэр, тугу да оҥорор кыаҕа суох. Бары хоргуйбуттар айахтарыгар соҕотох бэйэм сылаас үүтү хайдах куттуомуй диэт, үөһэ тыынан кэбиһэр. Сүрэҕэ суох буоланнар хоргуйаллар диэн сурук Сиидэркэ ытаһа охсор, итинник муударай тыллары этиппит мэйиитин ороон көрө түһүөн баҕарбыттыы сөмүйэтинэн кулгааҕын хастар. Бу кэнники сут сылларга ыраахтааҕы суола төлөммөккө кур иэс мунньуллан иһэр тойон киһи онтон санаата алдьанан быраабатын хоһугар сис туттан хаамыталыы сылдьар. Ньукулай Торуой ыраахтааҕы кинини эркинтэн кыыһырбыттыы кынчыаттыыр. Остуол Остуорас дьахтар бэҕэһээ эмиэ муостаны харбаабатах, бэл оһоҕун аанньа оттубат. Бырааба иһэ сөрүүн. Кулуба кыйахаммытын биллэҕинэ суруксут төбөтүн кыҥнатан тылын уһугун былтатан кыһанан-мүһэнэн туох эрэ дьыаланы оҥорбута буолааччы. Таһырдьаттан эмискэ тайҕа оҕонньор сүгүллэн киирэн кулубаны да суруксуту да соһутта. Бу оҕонньор Быраабатаҕар буолуох ыалларга даҕаны букатын сылдьыбат идэлээх. Эгэ ол-бу мунньахтарга кэлиэ дуо, бэргэһэлээх үтүлүгүн уһулбакка аччаччы тэбинэн турда. Бу эн киһи аалыҥ баһа тоҕо хоҥунна? Кулуба эгэлээх ыйытыытын истибэтэх курдук оҕонньор тугу да хоруйдаабата. Эмиэ өлбүгэ сир көрдөһө кэллиҥ дуо? Тойотторум миэхэ өлбүгэ сирим сөбүгэр өлүүлээбиккит Бүтүн биир тууйас толору өтөҕүм буорун кэриэстээн илдьэ сылдьарбын, ол да сөп диэбиккит. Ону эһигиттэн да ыйыппакка өллөхпүнэ ол дойдуга илдьэ барар санаалаахпын. Кулуба кыбыһынна, мух-мах буолла. Суруксут тылын төбөтүн балтатан тугу эрэ суруксуттаабытынан барда. Хабырыыс илдьиттиир, нэһилиэк хас да ыала хоргуйан өлөн эрэллэр, онон мин ирээппиттэн чааспыттан биирдии сүөһүнү ол ыалларга биэрдин диир. Оҕонньор сорудаҕын толорбут киһи бырастыыласпакка тахсан барда, кулуба сүрэҕин харбанна. Суруксут куолаһын сымната сатыы-сатыы сыыбырҕаата. Ити аата Хабырыыспыт эмиэ түксү акаары, ити кэрэдэхтэр киксэн бараннар Хабырыыс үөрүнэн куттаан миигиттэн сүөһү мүччү туттаран абыранаары албытыйалларын көрдөөбөккүн дуо? Бу ыттары көр эрэ, кырдьык да оннук эбит. Оннуга көстөн турар суол. Хабырыыс муҥнаах үөрэ аны эргиллибэт, улуу ойуун кинини үтэйбитэ. Бэйэҥ илэ хараххынан көрбүтүҥ? Кулуба хорсукка көхсүнэн эргилиннэ. Тээллэриистээх тугу да аһаабатахтара тохсус күнүгэр барда. Бүгүн хайалара даҕаны оһохторун оттубата, таһырдьаттан хардаҕас киллэрэр сэниэлээх балаҕаннарын иһигэр суох, бары оронноругар сыталлар. Дьөлө ирэн эрэр муус түннүк курдаттыгар сааскы күн уотугар көрдөххө, бу кыараҕас балаҕаҥҥа сэттэ киһи умуллан эрэр хардаҕастар курдук сыҥаһа ороннорго сыыгыныы сытаахтыыллар. Дьүһүннэриттэн чинчилээтэххэ сотору умуллууһуктар. Сирэйдэрин омоонноруттан сэрэйдэххэ үс уол, икки кыыс уонна оҕонньордоох эмээхсин. Сэбэрэлэрин соччо-бачча киһи араарбат буолбуттар. Барыларын сирэйдэрэ дарбаччы испиттэр, барылара хатыҥ хоҥуллааҕыныы куп-кубархайдар, тээллэриис кэтэҕэриин ороҥҥо эмээхсинин кытта атахтаһаатар, хараҕын быһа симпит, халтаһалара сиби сибиниэһинэн куппуттуу ыараан хаалбыттар, сэгэтэр да кыаҕа суох. Түһүүр дуу, түлүкэ түлүккээрирэр дуу, иннигэр остуолга өрөһөлүү ууруллубут хап-хара эт буруолуур. «Чыычаахтарыам, кэлэ охсуҥ, эттэ сиэҕиҥ, эмээхсиэн, тур-тур, сыалаах эт» диэн эмискэ кыыкыначчы үөгүлээтэ. Үөгүлүө дуо, син киһи истэр дорҕоонун ыган таһаарда. «Эт даа, Хоргуйбут киһи кулгааҕа ураты чуор, биллэри коронтон улахан уол нэк суорҕанын анныттан быкта, хараҕа иҥсэлээхтик тырымнаат, сонно тута уота өһөн хаалла. Аҕалара үлүгүнэйбитин өйдөөн сирэйин ытыах курдук хаанньаһыннарда, туох баар күүһүн түмэн оронтон турда, оһоххо иэҕэҥнээн тиийэн алтан чаанньык тумсуттан тымныы ууну ыймахтаата, мэйиитэ эргийдэ, холумтаҥҥа умса түстэ. Көмөрү харбаан ылаат кырдырҕаччы ыстаата. Эмээхсин ону көрөн ытыы сатаа Сатаата да хараҕын уута ыгыллан тахсыбата, арай иһин түгэҕиттэн охтоору гыммыт мастыы кыыкынас саҥа иһилиннэ, муннукка ханньыардык килэбэчийэр ылтаһын таҥара диэки көрдө. «Тойон таҥара, оҕолорум мин иннибэр хоргуйан өлөллөрүн миэхэ көрдөрүмэ даа, маҥнай мин барыым» уоһугар сэниэтэ суох ботугураата. Кини хараҕар тоҕо эрэ соҕотох ынаҕа муостуйа көстөн кэлэр, курустук маҥырыы-маҥырыы оҕолор төбөлөрүн салыыр. Бу хайдаҕый, муостуйаны астара Баранан ахсынньыга өлөрөн сиэбиттэрэ эбээт, сүүһүн охсоору икки төгүл хотоҥҥо сүгэлээх киирэн баран, аҕалара икки төгүл төннөн тахсан турар. Биэс хонукка тугу да аһаабатахтарын кэннэ муостуйаны сииргэ быһаарыммыттара, бэл кыра кыыстара хараҕын уутун соттоһотто сөбүлэммитэ. Бары хотоҥҥо киирбиттэрэ, ынахтарын моонньуттан кууһа-кууһа таспыттара, муннуттан сүүһүттэн һыллаабыттара, муостуйа уулаах эбит этэ, ону көрөн ордук уйадыйбыттара. Ынахтарын этин хоспоххо уурбуттара, кэмчилээн сиэн кыһыны туоруурга бигэ эрэммиттэрэ, эрэллэммиттэрэ. Кылаат буллахпытына муостуйатааҕар буолуох араас мөҥүрүөнү, баайтаһыны булуллуо, эһэх диэҥ, аҕалара эт сии-сии күө-дьаа буолта, уолаттар тута сөбүлэспиттэрэ, аҕалара кылаат көрдүүрүгэр көмөлөһүөх буолтара. Арай эмээхсин кыргыттарын кытта аҕалара кылаат булан байыахтарын тайахтарын итэҕэйбэтэхтэрэ, дьахтар санаата аһынааҕар кылгас диэн сөпкө этэллэрэ. Ээх диэҥ, аҕалара уолаттарын диэки көөртө, уолаттар сөрү диэн сөбүлэһэн ити уоппут айахтарын аспакка төбөлөрүн тоҥхоҥноппуттара. Уонна оттон быстар ойдор күммүтүгэр быыһыах абырыах кыһыл көмүс сүрэхтээхпит дии. Бачча сыаналаах маллаах ыаллар туох буоллахпытый, ээх диэҥ, аҕалара таҥара күлүгүн кэннигэр кистээн сытыарар кыһыл көмүс кириэһин ылан ытыһыгар уурта, бары ону биир-биир уочаратынан көртөрө, сөҕөн-махтайан чыпчырынан ылтара, харахтара эрэл уотунан тырымнаспыттара. Биир сарсыарда улахан уола айаҕын аппытынан ойон киирбитэ: «Аҕаа, хоспохпут аана аһаҕас!» Эппит бары таһырдьа сырсан тахсыбыттара хоспохторун аанын аҕалара умнуган муҥнаах хатаабатах кыраһаҕа бөрөлөр суоллара көстөрө, ынахтарын төбөтө түөрт атаҕа тириитэ эрэ хаалбыт этэ. Оҕолоруом, миигин хоҥ мэйини өрөн кэбиһиҥ, мин буруйбуттан эһиги бары хоргуйан, аҕалара бөтө биэрбитэ, тоҥ чигдигэ олоро түһээт түөһүн кырбаммыта, оҕолор аҕаларын балаҕаҥҥа соһон киллэрбиттэрэ, хомолтотуттан ыйанан өлүө диэн түүн солбуһа манаабыттара. Ынахтарын тириитин кырбаан миин оҥостоллоро, син эт амтана баарга дылыта. Биир ынах тириитэ сэттэ айахха төһө өр барыай, бүтэһик мииннэрин иһэн баран остуолларын тула им-дьим олорбуттара. Тээллэри Исмаҕын сарсыарда өйүгэр суоттаабыта. Ол суоттааһынынан хоргуйбутун тохсус күнүгэр кини бүгүн маҥнай өлүөхтээх. Кини кырдьаҕас, онон уолаттарын уруттуура саарбаҕа суох. Харсын өйүн уолаттара кини кэнниттэн бараахтыыллара буолуо, бэрдэ гыннар биэс-алта хонукка дьирээлэһэн баран эмээхсин кыргыттарынаан эмиэ Оҕолорбун сыллаабатаҕым ыраатта, бу далай акаары баара, чыычаахтарбын бэрт кыраттан да мөҕөр эбиппин. Хас үйэ бараары, оо, барыбыт хоргуйан өлбөппүт буоллар оҕолорбун аны хаһан даҕаны мөҥүөм суох этэ. Ким кэлэн биһигини абырыай, бары өлөрбүт чуолкай. Бэйи, биэбэкэлэрбин биирдии-биирдии сыллаталаан ылыым. Тээллэрии ситинник санаат тураары өҥдөҥнөөтө, мэйиитэ эргийэрэ эбээт, балаҕан үрдэ дьалкыҥнаата. Дьиэлээхтэр кэпсээҥҥит, ити саҥа дорҕоонуттан соһуйан тээллэри ис хараҕын аста, балаҕан иһигэр киһи турар. Миигин ол дойдуга илдьэ бараары кэлбит симиэт аанньалым буоллаҕа, тээллэри ис хараҕын быһа симтэн, иһиллэр-иһиллибэттик ботугураата. Илдьэн абыраа, сөбүгэр эрэйдэнним ээх диэ. Эрэйдээхтэр буора ыйаахтаабыттар Маннай оһоҕу, таһырдьаттан иккис киһи киирээт, эҥээркэйдээн саҥарда, билэр саҥатыгар дылы Огдооччуйа эмээхсин итинник эҥээритээччи, ким эрэ таһырдьаттан мас көтөҕөн киллэрэн оһоҕу оттор тыаһа иһилиннэ, кураанах мас чачыгырыы умайда, тоҥ хаһаа балаҕан сылыйда, тээллэриис хараҕын аста, тыый, Огдооччуйа эмээхсин, оһох иннигэр кимий, тайҕа оҕонньор, хата хойутаабатахпыт, оҕонньоор, таһырдьаттан хааһаҕы Тайҕа оҕонньор чочумча буолаат балачча ыарахан хааһаҕы көтөҕөн киллэрдэ. Огдооччуйа эмээхсин тоҥ үүтү таһааран көйдө, холумтаҥҥа түҥнэстэн сытар чугууҥҥа хаалаан һылыта уурда. Тайҕа оҕонньор хааһахтан биир ынах төбөтүн, харыҥҥа сууламмыт ынах иһин мөһөөччүктээх бурдугу хостотолоон, өтөрүнэн харбамматах муостаҕа кэккэлэттэ. Тээллэрии ситини барытын көрө сытар да итэҕэйбэт. Түүл буолуо эбэтэр өлөрө чугаһаан хараҕа баайыллан эрдэҕэ. Оһох суоһуттан сылыйан эрэр Үүт сытыттан оҕолор төбөлөрүн өҥдөҥнөттүлэр. Саамай кыра кыысчаан ороҥҥо олоро түстэ, чугууннаах үүт диэки куп-кубархай сип-синньигэс илиилэрин уунна. Үүт, үүт! Оҕолор үүт сураҕын истээт бары туран кэллилэр, хойуорбут харахтара иччилэннэ, улахан уол муостаҕа кэккэлэммиттэри көрөөт ытыһын охсунна уонна хантан итиччэ сэниэлэммитэ буолла туох баар күүһүнэн үөгүлээтэ: «Ийээ, аҕаа, биһиэхэ ас бөҕөнү аҕалбыттар!» Ийэлэрэ уолун хаһыытыттан олоро түстэ, мөһөөччүктээх бурдугу ынах иһин көрөөт хараҕын быһа симтэ: «Түүл, түүл, сэгэттэйдээр, бу түүл буолбатах, эһиги хоргуйан эрэр сураххытын истэн бу бэйэм баарбыттан суохпуттан быһаҕастаан аҕаллым. Оҕонньоор, били тары уонна ити Тайҕа оҕонньор эмиэ таһырдьа таҕыста, Огдооччуйа сайаҕас саҥатын истээтин эмээхсин үҥүөхтээн туран кэллэ, тээллэрии сэмиэ оронугар нэһиилэ олордо, эмээхсин балааскайдаан кэлэн мөһөөччүктээх мээккэ бурдугу туппахтаата, илэ эбит. Бүгүн биһиэхэ таҥара Огдооччуйа эмээхсин буолан кэллэҕэ, инньэ диэт Огдооччуйа эмээхсиҥҥэ сүгүрүйүөх курдук буолан иһэн, сүһүөҕэр кыайан уйуттуммакка умса кэлэн түһээхтээтэ. Огдооччуйа эмээхсини туруоран олоппоско өйөөн олорто, Оҕолор эмиэ бурдугу туппахтаатылар, ытыстарынан имэрийбэхтээтилэр, сэниэлээхтэрэ буоллар эккирэтиһиэх эккирэһиэх эбиттэр. Хааһы буһарыахпыт, хааһы! Иэхэйбиэн! Улахан кыыс хааһы буһарар солуччаҕы хантан эрэ булан аҕалла, аҕалара итини барытын көрөн олорор да кыһаммат, хата төттөрү оҕолорун аһыммыт курдук көрүтэлиир. Доҕоор, тоҕо үөрбэккин, бу үлүгэр аһы-үөлү көрбөккүн дуо? Ээ, кэпсээмэ, түүл буолуо. Эмээхсин нэһиилэ туран мээккэ бурдук кымаахтаата уонна оҕонньорун муннугар үҥүлүттэ. Амсайан көр, бурдук! Тээллэриис бурдугу тылынан салаата, бурдук. Таһырдьаттан тайҕа оҕонньор саар ыаҕастаах тары уонна обургу оһоҕос кырбас эти киллэрбитигэр түүл буолбатаҕын дьэ итэҕэйдэ. Олоппоско хараҕын уутун Аҥата суох былаатын уһугунан сотто олорор Огдооччуйаҕа үҥүөхтээн тиийэн сөһүргэстээтэ, оҕолоро тоҥ эти умса түһэ сытан тиистэринэн кирдилэр. Эгэттэйдээр тохтуу түһүҥ, маҥнай үүттэ иһиҥ, Огдооччуйа чугуннаах үүтүн кирдээх хончоҕордорго кутуталаата уонна оҕолорго биирдии-биирдии биэрдэ. Оҕолор иҥсэлээхтик испиттэрин кэннэ ийэлээх аҕаларыгар биэрдэ. Билигин хааһы буһарыахха. Огдооччуйа уһулуччахха уоргута уурда, илиилэрэ титирэстииллэр. Тайҕа оҕонньор бачча сааһыгар диэри манныкка түбэһэ илигэ. Биллэрик ороҥҥо хамсатын кураанахтыы уматына сатыы олордо. Тохсус Хабырыыһы биир ый иһинэн эргиэн, атыы бары сэкириэткэ үөрэтиэхтээх киһи эмискэ куртаҕынан ыалдьан балыыһаҕа киирбит, онон Хабырыыс кыһын устата соччолоох туох да дьарыга суох чуумпу хоско хаайыылаах курдук олорон таҕыста. Ырайа сарсыарда аайы оскуолатыгар барар, күнүс арыт кыйаханан кэлэр, төбөтүн инчэҕэй төрбөҕүнэн баанаат эбиэттээбэккэ бэйэтин хоһугар киирэн хаалар. Киэһэни быһа тэтэрээт бэрэбиэркэлиир. Рая Николаевна оҕолорго Хара маҥнайгыттан аламаҕайдык киһилии сыһыаннаһа сатаабыт, ону оҕолор сыыһа өйдөөбүттэр, дьахтар буолан биһигиттэн толлор дии санаабыттар. Кини уруога наар күлсэн дорҕоонноохтук кэпсэтэн талах буусканан ытыалаһан тахсаллар, сорохтор баартаттан баартаҕа хаама сылдьаллар. Эдэр учуутал тулуйа сатаан баран мөхтөҕүнэ этиһэн хабыгыраһаллар. Хабыгырыыллар. Ордук олохтоох хаһаахтар, атыыһыттар уолаттара наһаалыыллар. Хабырыыс төһөтүн да иһин Ырайаҕа олус ымсыырар. Кини санаатыгар учуутал курдук отчуоттаах үлэ бу сир үрдүгэр суох. Учуутал бу хараҥа үйэҕэ сырдыгы тарҕатааччы апостол буолбаат. Хабырыыс сарсыарда аайы Ырайаны оскуолатыгар атаарар. Биирдэ уруок Саҕаламмытын кэннэ оскуола иһигэр сыбдыйан киирдэ, көрүдүөргэ ким да суох, сабыылаах кылаас нөҥүө Ырайа саҥата иһиллэр. Хабырыыс кылаас аанын кэннигэр туран иһиллээтэ. Ханнык эрэ кытаанах задачаны оҕолор өйдөөн биэрбэккэлэр, Ырайа хат-хат быһаарар. Кини оннугар Хабырыыс долгуйан хара саһыл тыһа бэргэһэтин кум-хам туппахтыыр. Эмискэ кылаас иһигэр туох эрэ пас гынна уонна оҕо айыкка диир саҥата иһилиннэ. Ким ытта? Рая Николаевна кытаанахтык ыйытар саҥата иһилиннэ, ким да хоруйдаабата, чочумча буолаат, көөҕүнэс саҥа иһилиннэ. Мин ыттым. Кылаастан таҕыс. Бэйэҥ таҕыс. Кылаас аана тэлэччи аһылынна, ааҥҥа иһиллии турар хабырыыһа Хабырыыһы түҥнэри көтө сыһан, Ырайа кылаастан сүүрэн таҕыста, икки илиитинэн сирэйин саба тутуммут. Хабырыыс кылаас иһигэр баар буолбутун билбэккэ хаалла, төбөтөөҥкү хаһаах уола силтэйбит доруобай эрэстиин тиһэх паартаҕа тугу эрэ ыстаан ыллаҥната олороругар ыстанан тиийдэ. «Эн ыттыҥ дуо?» Уол төрүт куттаммакка Хабырыыһы утары көрдө уонна «Мин» диэн көөҕүнээтэ. Хабырыыс кинини кулгааҕыттан харбаан ылан аан диэки соста, анарааҥҥыта Хабырыыс хаҥас илиитин эрбэҕин хабан ылан быһа хадьырыйда. Хабырыыс хараҕа хараҕарбахтаата, томороон оҥоһуулаах кафедра элээмэтин үөһэ сытар сурунаалын харбаан ылаат силтэҥ курдук эрэстиини төбөҕө сырбатта. Итинниги күүппэтэх уол олоро түстэ, өлөөрү гыммыт торбостуу харылаата. Хабырыыс толоос быһыыны оҥорбутун дьэ өйдөөн таһырдьа ыстанна. Интеллигент киһи эрээри оскуола оҕотун кырбаабытыттан саатан Хабырыыс хас да күн аанньа аһаабата. Ол оннугар Ырайа оскуолаттан санаата көнөн кэлэр буолла. Төбөтөөҥкү хаһаак уола букатын уларыйбыт, аны киниттэн ордук көрсүө, истигэн үөрэнээччи суох. Рая Николаевнаҕа албыннаһар, тиҥилэҕин эрэ халаабат. Бу хайдаҕый? Кырбанан баран өсөһөн төрүт кыыл буолуо дии санаабытым. Өстүйэрин оннугар миигин дьэ ытыктыыр буолла. Кини кимий? Ырайа чэйдии олорон Хабырыыстан ыйытта. Мин эмиэ дьиктиргиибин. Сүөһү кырбаннаҕына улгумурар. Итиннэ эмиэ бу кырыктаах олох буруйдаах. Дьонно кыра оҕо эрдэхтэриттэн сүөһү курдук таһылларга, үүрүллэргэ үөрэнэллэр. Дьэ ол иһин эн кинилэргэ киһилии сыһыаҥҥын өйдөөбөтөхтөрө, махтаналларын оннугар сэнии көрбүттэрэ. Мин төбөҕө охсубуппар төбөтөөҥкү хаһаах уола дьэ эйигин ытыктыыр буолла. Билиҥҥитэ кини курдуктарга кымньыы эрэ наада дуу, хайдах дуу, бэйэм да билбэппин. Кини миигин ытыктыыр буолбатах, миигиттэн куттанар. Ол ордук куһаҕан. Хабырыыс ити түбэлтэттэн ыла учуутал буолуон баҕата хойдо, Ньукуу атыыһыт Хабырыыһы арыт лааппытыгар илдьэ тахсар. Мин идэбин көр, үөрэн, кэлин баҕар бэйэҥ атыыһыт идэтин сөбүлүөҥ. Мин тугу эмэ атыылаабатахпына тэһийбэппин, эйиэхэ бэл ардыгар соҕотох кыыспын атыылыахпын баҕарабын дии-дии күлэн кыыкыныыр. Кини лааппыта билиҥҥитэ дьоҕус, атын улахан атыыһыттар маҕаһыыннарыгар туох да холооно суох. Ол эрээри тыаттан киирбит сахалар Ньукуу атыыһыт лааппытыттан ол-бу миэлэһи ылалларын сөбүлүүллэр. Ньукуу кинилэри кытта олус сайаҕастык кэпсэтэр, бэрт кэбэҕэстик бырыһыаҥҥа иэс биэрэр, онон бэйэ киһитэ ааттаах. Кини лааппыта хаар күрдьэр туора күрдьэҕиттэн сиппииригэр тиийэ атыылыыр. Күрдьүөҕү, ыарҕа сиппиири эҥини тыаҕа олорор хамначчыттара оҥороллор, уоннуу хоно-хоно Ньукуу атыыһыт бэйэтэ атынан тахсан тиэйэн киллэрэр. Бил баһын буһар да сиэххэ наада диэн биирдэ Огдооччуйа эмээхсин эппиттээх: «Эһиги Ырайалыын дьыалаҕыт хайдаҕый?» диэн Ньукуу атыыһыт Хабырыыстан хаста да ыйытта. Хабырыыс кулгааҕа кытаран хаалар, тугу да хоруйдаабакка умса көрөр. Ньукуу атыыһыт Хабырыыс саннын таптайар уонна күлбүтэ буолар: «Чэ-чэ, кыбыстыма. Кытарбыт тимири сойо илигинэ эллиир ордук табыгастааҕын умнума. Мин эрэлим эн Тугун кистиэмий, соҕотох кыыспын улахан баай киһи оҕотугар эрэ биэрэр санаалааҕым. Онтум барыта тиэрэ эргийэн таҕыста. Эн да быстыбыт-ойдубут киһи ыччата буолбатаххын, баайыҥ-дуолуҥ төбөҕөр үөрэххэр буоллаҕа. Төһөҕө даҕаны төбөлөөх киһи байар. Мин аҕабыттан отучча сүөһүнү тутан хаалбытым. Эдэр эрдэхпинэ эн курдук хаҥыл, дохсун этим. Аҕам баайын балтараа сыл устатыгар хаартыга матайдаан кэбиспитим. Аҕыйах ынах уонна үс ат хаалбыта. Олору да аҕыйах ыйынан сиик күдэн гыныахтааҕым сэрэйиллэрэ. Мааны дьон миигин кытта бодоруспат буолбуттара ону баара охтон биэриэ суох быабар көмүскэ тиэйиллиэхтээх тууһу бэдэрээттэспитим. Барыыстаахтык кэпсэтэн тайҕаттан лаппа көнөн тахсыбытым. Уу хоммут сиригэр хонорун курдук онтон ыла кыаҕыран барбытым. Таҥара биэрдэҕинэ сотору бу куорат улахан атыыһыттарын кытта күрэхтэһэр санаалаахпын. Соҕурууттан от охсор, от мунньар, сиэмэ ыһар уонна ыраастыыр массыыналары суруттарыахтаахпыт. Баҕар, кэнники бэйэбит даҕаны борохуоттаныахпыт. Куона үрэх баһыгар элбэх көмүс баар сирин билэбин. Онно олохтоохтортон Туоһулаһа таарыйа түүлээх хомуйа быйыл саас онно тахса сылдьыахтаахпын, эн эмиэ тахсыһарыҥ буоллар, бэйэҕэр туһалаах буолуох этэ. Хабырыыс иһигэр олус мунчаарар, атыыһыт күтүөтэ буолан байар-тайар туһугар улам-улам суобаһын, чиэһин сүтэриэ, төрөөбүт норуотун эрэйиттэн-муҥуттан долгуйан муус сүрэхтэниэ, араас албаһынан дьону көлөһүннүүргэ өйүн-санаатын бары күүһүн ууруо. Бу кэриэтин бырах сылдьан чиэһинэй үлэтинэн айаҕын ииттиммитэ быдан ордук буолуох этэ. Ону баара били дуогабар суруга биир кистэлэҥ санаа кинини уоскутар. Ырайаны кытта биир-икки сылынан соҕуруу дойдуга салгыы үөрэнэ барыахтара. Дьэ онтон, онтон эргиллэн кэлэн бу хараҥа кыраайга сырдыгы тарҕатыахтара. Аҕыйах хонуктааҕыта оннук сүбэлэспиттэрэ. Биирдэ Хабырыыс киэһэ Ырайалыын аахпыт кинигэлэрин туһунан кэпсэппиттэрэ. Чернышевскай бобуулаах «Тугу оҥоруохха» диэн романын үөрэнэ сылдьан таптаан аахпытын туһунан Хабырыыс кэпсээбитэ уонна Ырайаттан ыйыппыта: «Ырая, баҕар сотору революция буолуо. Революция буоллаҕына кимнээх диэки буолуоххунуй?» Бэйэм кылааспын таҥнарыахпын баҕарбаппын. Кини миэхэ туох да куһаҕаны оҥорбута суох, история көлүөһэтэ хайдах да эргийдиммит, син биир халбаҥнаабакка бэйэм кылааһым диэки буолуом. Ырайа хараҕа уоттанан ылбыта, куолаһа кытааппыта. Маҥнай билсэллэрин утаата Хабырыыс Ырайаны төрөөбүт норуота көҥүл буолуон баҕарар романтичнай өйдөөх-санаалаах кыыс курдук санаабыта. Дьиҥэр, бүрүстүөл эрэллээх сүгүрүйээччитэ эбит. Маннык үчүгэй олоххо олорор киһи итиччэ этиэ суоҕа дуо? Оттон бу көҥүл туох да кыһалҕата суох олох хабырыыһы күн-түүн дьэбин курдук быһа сиир, быһа биир, быһа сиир диэн буолуо. Кини бу олоҕуттан кимтэн эрэ сүрдээҕин кыбыстар. Дойдутугар ыаллар хоргуйан өлөн эрэллэр үһү. Кини онно тугунан да көмөлөһөр кыаҕа суох. Ньукуу курдук аһыныгас аатырар атыыһыттар дьон кыһалҕатыттан өссө сытайа байаллар. Кини оннооҕор онно утарсар кыаҕа суох. Кыаҕырарга Хабырыыска биир эрэ суол баар: атыыһыт кыыһын ойох ылыы. Кулун тутар саҥатыгар Ньукуу атыыһыкка Куона үрэх төбөтүгэр олохтоох эбээннэр кинээстэрэ Догдок күүлэйдии киирдэ. Уонча сыарҕа табата тиэргэн иһин толордо. Ньукуу атыыһыт кинини урукку атаскаанын курдук олус үөрэ-көтө көрүстэ, хас да хонукка маанылаата, арыгы иһэртэ. Арахсалларыгар Догдок Кинээс Ньукуу атыыһыт илиитин тута-тута холуочуктук баллырҕаата. Ньукуу Аташкаан, ол шаха ойууна үөдэни мин сүдү ойуунум Шадыкка киһилээбэтэ биллэр. Онон шоколааппыт төлөбүрүгэр аттарыҥ шиһэ төһө уйалларынан уоттаах уута илдьэ тахсаар. Бука диэн элбэхтик илдьэ тахсаар. Догдок кинээс, эн ойуунуҥ чахчы мин улуу ойууммун күрэхтэһэн кыайдаҕына, мин сааппар эйиэхэ икки мөһөөҕү уу харчынан ууран биэриэм. Ол ойуулаах кумаахы баҕас бэйэбэр элбэх, миэхэ уоттаах уу эрэ наада. Чэ буоллун, кыайтардахпына икки таба тардыытынан уоттаах ууну эйиэхэ күһүөрү кыһын тиэйэн таһаарыам. Бэйэм, бэйэм киирэн ылыам. Арай эн кыайтар оччоҕо. Мин кыайтарыах туһум шоох, шадыкка ойууҥҥа эркин курдук эрэнэбин. Чэ, арай кыайтарыым. Оччо үс ат шиһэ уйарынан таптаабыт түүлээххин эйиэхэ биэриэм, ол үрдүгэр шүүс табаны күһүн үүрэн киллэриэм. Чэ, илии тутуһ охсуһуох. Быйыл маҥнайгы ньургуһун тахсыыта миигин күөх боллоххо күүтээр. Хайаан да күүтүөм, уоттаах ууну умнумаар, биһиги төрөөбүт ашпытын өр амшайбатахпытына тэһэйээччибит суох. Итинник кэпсэтиини Хабырыыс муодаргыы истибитэ. Муус устарай саҥатыгар биир ыраас күн Ньукуу атыыһыт лааппытын хатаан баран дьиэтигэр киирдэ, бэргэһэлээх онон уһулбакка аан хоско олоппоско нукус гына олордо. Хайа бу туох буоллуҥ диэн өрүү баара-суоҕа биллибэт симик эмээхсини куттаммыттыы ыйытта. Ньукуу тугу да саҥарбата, арай эбиэккэ бары остуол тула олорбуттарын кэннэ көмүс ньуосканан Тэриэлкэттэн итии миини баһан ыла-ыла төттөрү кута-кута оргууй эттэ: «Олорбуппут сыччах, күн ыраахтааҕы бөрөстүөлүттэн уһуллубут» «Не может быть, папа, эн тугу эрэ сыыһа иһиттэҕиҥ» Тукаам Ырая сыыһа истибитим буоллар үөрүөм этэ. Ыспыраанньык тойон бэйэтинэн миэхэ кистээн кэпсээтэ. Атын киһиттэн истибитим буоллар итэҕэйиэм суох этэ. Хабырыыс сүрэҕэ уолугунан төлө мөҥөн тахсыахтыы тэбиэлээтэ, Ырая диэки көрдө: «Мин эппэтэҕим дуо?» Ырая саннын ыгдах гыннарда, Ньукуу атыыһыт улаханнык ыалдьыбыт киһилии нэһиилэ саҥарда: «Дьокуускайга күн-түүн мунньах бөҕө үһү, тойон губернатор устубуттар, ханнык эрэ уопсастыба куттала суох буолуутун комитета диэни тэрийбиттэр, ордук бассабыыктар диэн дьоннор дьорҕойоллор үһү. Сири барытын баайдартан былдьаан ылан дьадаҥыларга түҥэтэн биэрэргэ этэллэр үһү. Олорбуппут сыччах. Боже мой, большевиктэр эрэ былааһы ылбатыннар, кинилэр үксүлэрэ куорат илэ-чиискэлэрэ. Ырая бииркэтин остуолга талыр гына бырахта. Большевиктэр үтүө дьоннор, мин кинилэри билэбин. Мин доҕорум Староверов большевик этэ. Хабырыыс Ырая диэки аан маҥнай тымнытык көрдө. Ырая остуолтан тураат хоһугар тахсан барда. Ньукуу атыыр аны Хабырыыстан тутулуктаах курдук сананан албын куолаһынан эттэ. Оҕом Хабырыыс ээ, Никон Романов, өлөр-хаалар күҥҥэ бэйэ-бэйэбитин Өстөхпүтүнэ сатанар, бу күннэргэ ньылбыйан сылдьыахха наада, баҕар, аҕыйах хонугунан урукку былаас иккиһин, суох иккиһин эргиллиэ суоҕа. Эрдээх булчуту хам баттаан сытан сирэйин тиниктии сатыыр сырҕан эһэлии бүтүн Россияны хам баттаан хадьырыйа сыппыт хараҥа батталлаах былаас ама да киппэ сиһин уҥуоҕа булгуруйбута буолуо дуо? Булгуруйбут. Ханнык бухатыыр булгурутта? Большевиктар. Кинилэр ахсааннара аҕыйах этэ эбээт. Ол эрээри туох модун күүстээх буолан маннык улуу дьиктини оҥордулар. Кинилэр күүстэрэ, кинилэр кырдьыктара буолуохтаах. Кырдьык кыайбатаҕа суох диэн Огдооччуйа эмээхсин мээнэҕэ эппэтэх. Хабырыыс төһө да эрэйи-муҥу көрдөр син дьоллоох эбит. Төрөөбүт норуота ыар уутуттан уһуктар сырдык сарсыардатыгар тиийдэҕэ. Кини дьоллоох. Арай, арай бииртэн суобаһа ыалдьар. Бу сырдык сарсыарданы кини буолбатах, атын дьоннор аҕаллылар. Кини соҕотохсуйар сорун муҥун көрөн наар муҥатыйа эрэ сырыттаҕына, ол ураты дьоннор хараҥа түүнү хаппарытаары харса суох охсуспуттар, кинилэр сору-муҥу көрбөтөхтөр дуо? Көрбүттэрэ. Түүнүктээх түрмэлэр, дьиппиэр хаатырҕалар, дьэбиннээх хандалылар, барыарбыт ыйыыр мастар ону туоһулууллар. Ол да буоллар большевиктар модун санааларын булгуруппакка эрдээхтик, муударайдык охсуспуттар. Бу үйэ дьиҥнээх геройдара кинилэр. Кинилэри кытары бииргэ батталы утары охсуспута буоллар Хабырыыс бэйэтин дьиҥнээх дьоллооҕунан ааҕыныа этэ. Билигин атын дьон бэлэмнээбит көҥүллэригэр, дьоллоругар ытыһын тоһуйуо турдаҕа. Суох, суох, бу саҥа олох туругурарын туһугар кини туох баар күүһүн, сыратын биэрэн охсуһуо. Оччоҕо эрэ саҥа олох саҥа дьонун харахтарын ыраас суобастаахтык утары көрөн утары көрөр кыахтаныа. Хабырыыс суһаллык таҥнан таһырдьа дьулуста. Кини санаатыгар маннык улуу күн уулусса толору дьонунан туолуохтаах этэ. Үөрбүт-көппүт дьон дорҕоонноохтук бэйэ-бэйэлэрин эҕэрдэлэһиэхтээхтэр этэ. Онто ханна баарый? Уулусса уруккутун курдук кэри-куру уу баһааччы киппирийээн сир үрдүгэр туох да буолбатаҕын курдук сылайбыт атынан уруккутун курдук өрүстэн уу баһан тахсан иһэр кини хараҕар кубулуйбут санньыар санаа көстөр тохтоо миигин истэ түс диэҕин Хабырыыс баҕарда ол санаатын сэрэйбиттии Киппирийээн киэр хайыста уулуссаҕа биир да сырдаабыт сирэйдээх уоттаммыт харахтаах киһини көрсүбэтэ барылара уруккуларын курдук күннээҕи кыһалҕалаах олох бытаххай түбүгэр баттаппыт дьүһүннээхтэр арай атыыһыттар лааппылара тоҕо эрэ барылара хатыылаахтар соруйан Исправник дьиэтин таһынан ааста, уруккута уостаах дьиэ бүгүн намтаабыкка, туохтан эрэ куттаммыкка дылы. Хабырыыс ханна да барар сирэ суох буолан Бернгард портнойга тиийдэ. Революция буолбут сураҕын истэн баран Бернгард таҥас тигэр массыынатын тутааҕын эрийэрин кубулуппакка муннун анныгар бордурҕаата. Да, это интересно. Ол гынан баран син биир аҕыйах хонугунан реакция буолуо, оччоҕо холуун төбөлөр хаппыыста төбөтүн курдук көтүөхтэрэ. Молодой человек, мин эйиэхэ сэрэх буоларга сүбэлиибин. Ити сонуҥҥун кимиэхэ да кэпсээмэ. Хабырыыс хомойон дьиэтигэр төнүннэ. Ырайаны кытта хас да хонукка кэпсэппэтилэр. Муус устар ый ортотун саҕана Ньукуу атыыһыт эмиэ лааппытын аста. Биир киэһэ Хабырыыһы бэйэтин хоһугар Ньукуу атыыһыт ыҥыран киллэрдэ. Дьэ, ханнык да былаас буолбутун иһин үп-харчы иһин биир үҥэр таҥара буолуо. Улахан атыыһыттар куттанан билигин ханна да быкпакка олорор кэмнэригэр тутуу былдьаһан мин Куону үрэх төбөтүгэр атаспар Догдок кинээскэ тахсабын, кинини кытта сакалааттаһан турабыт. Мин биир нэһилиэктэн улуу ойууну кутуруксутун кытта ылан ааһыахтаахпын. Харсын өйүүн бардым. Эн аҕыйах хонугунан сыарҕа хаара алдьаммытын кэннэ ыҥыыр атынан син мин биир атаспын кытта Куона үрэххэ тахсыс. Ол үрэххэ олохтоох Сата Байбал диэн киһини мин атаһым билэр. Куона үрэххэ көмүс баарын ол киһи билэр үһү. Эн ол киһиттэн сэрэхтээхтик көмүс ханна баарын туоһулас. Куона үрэххэ көмүс чахчы баарын биллэхпитинэ, чэ ол туһа туспа. Сата Байбал олоҕуттан мин тиийиэхтээх сирим баара-суоҕа икки көс. Соруккутун ситэн баран миэхэ күөх боллоххо тиийээриҥ. Эн сирдьитиҥ ааттыын-суоллуун суостаах киһи Бэдэр Харах диэн. Тоҕо дьиккинныҥ? Куттаныма, кини эйиэхэ туох да куһаҕаны оҥоруо суоҕа. Бэдэр Харахтыын биһиги хардарыта элбэх үтүөнү-өҥөнү оҥорсубут дьоннорбут. Биһиги Куона эбэх отун түгэҕиттэн эргиллэн киириэхпитигэр диэри, баҕар, олох оннун булуо. Өйдөөх дьон дьалхааннаах күннэр ааһыахтарыгар диэри биир эмэ чуумпу түбэҕэ дьылыйан хаалаллар. Эн туох диигин? Хабырыыс өйүгэр араас санаа элэҥнээн ааста, бу чуҥкук кыараҕас куоракка тэһийбэтэ бэрт, онон аралдьыйа таарыйа Куону үрэҕи эбээннэригэр тахсыһа сылдьара туох куһаҕаннаах буолуой, баҕар, табылыннаҕына бэдэр хараҕы тылыгар киллэрэн аанньаах диэки түһэн хаалыа, онтон ханна баҕарар тиийиэххэ сөп. Инньэ гынан Хабырыыс бэдэр харахтыын Куона үрэххэ тахсыһарга сөбүлэстэ. Өйүүнүгэр Ньукуу атыыһыт атыытын эргиэнин малын таһаҕаһын хас да ат сыарҕатыгар тиэйэн тыалаата. Тыаттан Куону үрэххэ ыҥыыр атынан тахсаллар үһү. Ньукуу атыыһыты икки эдэр уол илии-атах уолаттар буолан арыаллаатылар. Хабырыыс лааппыга соҕотоҕун кинигэ ааҕа олордоҕуна, намылыйбыт бөрө саҥыйахтаах киһи киирэн кэллэ. Күн уотуттан хаххалыыр хара таастаах ачыкыны кэппит, Хабырыыһы ыраахтан одуулаан турда, уоһунан таһаарбыт тыс үтүлүктээх илиитинэн сүрэҕин харбанна, охтуох курдук эркинтэн тайанна. Хабырыыс сүүрэн кэлэн кинини тоҥоноҕуттан харбаата: «Тыый, бу туох буоллуҥ?» Киирбит киһи Хабырыыһы санныттан ыксарытык да ыксарытык бобута туппахтыы-туппахтыы ынчыктыыр курдук саҥаллайда: «Оҕом, Хабырыыһым, Бу сырыыга аны Хабырыыс охтумаары эркинтэн өйөннө. Оҕонньор хара таастаах ачыкытын тирэстээбит тарбахтарынан уһулла, аҕата, тойон киһи, олус да кырдьыбыт, маҥан бытыгар хараҕын уута кылбачыйбыт. «Оҕом, сэгэрим, тыыннаах эбиккин, буллум» Хабырыыс өлбүт курдук турбахтаат, уларыйан хаалбыт куолаһынан эттэ: «Мин Хабырыыс буолбатахпын. Оҕокко муҥнаама эн Хабырыыскын билигин куттаныма, аны урукку былаас суох. Хабырыыс бу үөрүүтүттэн ытамньыйа-ытамньыйа кинини кууһаары дугдуҥнуу турар оҕонньору олус аһына-аһынаата моонньуттан кууһан ылаат, олус истиҥник сылаастык аҕаа диэн дорҕоонноохтук этиэн баҕарда. Ол эрэн иирээки диэн ампаарга хаайтаран кинини ким уматтара сыспытай, тыыннааҕын сэрэйбитэ ыраатта да баччааҥҥа диэри тоҕо көрсө кэлэ сылдьыбата. Дьиҥнээхтик таптыыра буоллар, туохтан да куттаммакка кэлэ көрсө охсуох этэ. Хабырыыс уоһун хам ытырда, куолаһын чиҥэтэ сатыы-сатыы Бу туох буолбут оҕонньоргунуй? Итириккин дуу, хайдах дуу? Мин төрүт атын киһибин. Инньэ диэт лааппыга оҕонньору соҕотохтуу хаалларан дьиэтигэр сүүрэн таҕыста. Ырайа оскуолатыгар барбыт кэмэ аан хоско баҕар ийэ кылына буолуохтаах эмээхсин асастыы сылдьар. Тукаам бу туохтан бачча долгуйдуй? Итиннэ биир оҕонньор кэллэ, диэт утуйар хоһугар киирэн аанын хатанан кэбистэ. Сотору буолаат аан хоско аҕатын саҥата иһилиннэ. Эмээхсиэн, оҕобун, оҕобун көрдөр. Эйигин төбөтүнэн ыалдьар дииллэрэ кырдьык эбит. Манна эн оҕоҥ суох. Таҥараны санаа. Бэйэҥ таҥараны санаабытыҥ буоллар, уолуҥ эйигин кытта киһи курдук сылдьыах этэ. Дьоннор муус да сүрэхтээх буолаллар эбиит. Маҥнай бэйэҥ сүрэххин көрүн. Бу, бу хараҥа балыыр. Эн үйэҕэр кими да балыйбатах оҕонньор буоллаҕыҥ. Били иэс ылбыт биэс мөһөөххүн санаа эрэ. Биэс мөһөөх оннугар уолбун тыыннаахтыы былдьаатыгыт. Эн уолуҥ манна суох. Киһи атылыыта. Сымыйа, эһиги атыыһыттар хаһан кырдьыга эппиккит баарай? Кулуба тойон эн кырдьыксыт буоллаҕыҥ, киэр буол, икки харахпар көстүмэ. Мин уолбун миигиттэн бу эстэн эрэр былаас былдьаата. Суох, суох, уолбун эһиэхэ былдьатыам суоҕа, син биир төттөрү былдьаан ылыам. Ньукуу атыыһыттар ааллара тимирэн эрэр, тимирдин. Эн аалыҥ эмиэ тимирэн эрэр, бэйэтэ кытта тимирсэн иһэн өссө сэтэрээбиттээх баҕастаах. Киэр бар! Хабырыыс, оҕом, миигин истэҕин доо, аны биирдэ киирэ сылдьыам, эйигин илдьэ барыам, миигин күүт, кулуба ааны тыастаахтык сабар тыаһа иһилиннэ. Онус Бэдэр харах Хабырыыһы көрөөт биллэ да соһуйбата, кини туохтан да соһуйбакка үөрэнэн хаалбыт быһыылаах. Ньукуу атыыһыкка тоҕо бирикээччи буоларга сүбэлэспитин да ыйыта барбата, тугу да ыйыппата. Бу эмиэ элбэҕи кистии үөрэммит идэтиттэн төрүттээҕэ буолуо. Элбэҕи кэпсэтэ барбакка, сып-сап хомунан икки атынан хобурдаабыт Бүлүү өрүһүн туораатылар, Ырайа Хабырыыстыын тоҥуйдук быраһаайдаста, бу күннэргэ кини төрүт саҥата суох, элбэҕи толкуйдуур быһыылаах. Бэдэр харах ата абааһы тэҥсиҥэ ааттаах хаамыылаах ат эбит. Хабырыыска Ньукуу атыыһыт биэрбит буурул ата хайдахтаах да аттан хаалсыа суох чинчилээх ат эрээри дьаҕыл ат обургуну сэлиинэн эрэ ситэр. Өрүһү туораан Куоно үрэх төрдүгэр тириэрдэр ыллык суолга киирдилэр. Хаар хайа хахха баранан эрэр, көнө хонуу саҕатыгар аттарын уоскута таарыйа куурбут сиргэ сытан сынньаннылар. Хабырыыс аргыһыттан этэ тардаһаныыр, ону сэрэйбиттии хуостаах аргыһа сонньуйда. Мин даҕаны хаһан эрэ ийэлээх аҕам ааны ылгын уоллар этим, биһиги ходуһабытыгар кинээспит ымсыырар этэ, тугунан эрэ баайсан көхөлөһөн Куорат суутунан эргитэн биһиги ходуһабытын былдьыырга уураах таһаартарбыта, окко киирэр күн быыбарынай кулубаны, чаччыынаны, суруксуту кытта биһиги ходуһабытын тутан ыла кэлэр сурахтарын хаппыраал иһитиннэрбитэ. Ийэлээх аҕам түүнү быһа муҥатыспыттара, мин түүнү быһа хотуурбун сытыыламмытым, сарсыарда ийэлээх аҕам утуйа сыттахтарына ходуһабар киирбитим. Урут да куһаҕана суох охсооччу этим, оттон ол күн хонноҕум ордук аһыллан охсон куһуйбутум. Күн балачча үөһэ ойуор диэри ходуһам чиэппэрин тэлэкэлээн кэбиспитим, хотуурбун буруустана турдахпына тойотторум ыадалыһан халдьаайыттан түһэн кэлбиттэрэ. «Нохоо, иирбиккин дуу, бу ходуһа бүгүҥҥэттэн кинээс киэнэ» диэн быыбарынай кулуба үөгүлээбитэ. «Сирбин тыытыма, киэр буол» диэн кинээс сордооттообута. Мин кинилэр үөгүүлэрин истибэтэх курдук туттубутум, ытыспар силлээт охсон куһуйбутунан барбытым. Дьиккэр кулгааҕар куба аахтаата дуу, Атын киһи ходуһатын охсума диир буолбаппыт дуо, тохтоо! Кулуба сирэ кытара үллэ түһээт иккиһин үөгүлээбитэ. Оту тэпсимэҥ, киэр буолуҥ, бу мин ходуһам. Мин охсон куһуйбутунан кубулуппакка эрэ хаһыытаабытым. Оройунан көрбүт чолоҕор тохтуоҥ эбээт, мин атахпын быһа далайаргын көрүөхпүт диэн бобуллаҥнаат кинээс мин иннибэр өттүк баттынан турунан кэбиспитэ. Туораа! диэн мин киниэхэ Икки саһаан чугаһаан баран хаһыытаабытым: «Кинээс дьиппинийэ-дьиппинийэ өссө чиҥник үктэммитэ, мин тохтоотум даҕаны, сирбиттэн матар курдук санаабытым, кинээс куттанан куотуо диэтэҕим буолуо, далайартан атыны билбэтэҕим, биирдэ өйдөөбүтүм, кинээс күөх окко өрө мөхсө сылдьара, тула кып-кыһыл хаан ыһыллыбыт этэ. Дьикти баҕайытык чэпчээн хаалбыт хотуурбун киэр илитээт, тыа диэки ыстаммытым, суут-сокуон тимир тыҥыраҕыттан куотан бырах барбытым. Тугун кистиэмий, онтон ыла элбэх аньыыга киирдим. Быһыым-таһаам улаханнык алдьанна, олус ыгыммын, хабырыбын, хабырбын. Эһэлии часкыйдым да алдьархайы оҥорон кэбиһэбин. Ол эрээри эн миигиттэн куттаныма, эйигиттэн киһи талыаҕа суох. Баарын да иһин талыыр санаа суох. Бу да буолларбын ыттарга ыппын, ону өйдөөн кэбис. Бэдэр харах Бүгүн санаата көнньүөрбүтүн көрөн Хабырыыс аргыһын тылыгар киллэрэн Якутскай, Дьокуускай диэки күрүүр былаанын уталыппакка олоххо киллэрэ охсуонна санаата ол эрээри дьиксиннэ. Маҥнай бу дьикти киһи Ньукуу атыыһыттыын туох ситимнээҕин үчүгэйдик билиэххэ. Хабырыыс эрэнэрин итэҕэйэрин биллэрээри бэдэр харах диэки сыҕарыйда. Бэйэ эрэ эн Ньукуу атыыһыты кытта хайдах доҕордуу буолбуккутуй? Бэдэр харах хараҕа суостаахтык килбэчийбитин көрөөт, эрдэ ыйыппытын кэмсинэ санаата. Эдэр аргыһа симиттибититтэн анарааҥҥыта сымнаата уонна куолутунан хабарҕатынан күлэн хардьыгынаата. Абааһы тиҥсигэ. Элбэҕи биллэххинэ эрдэ кырдьыаҥ. Чэ, ол эрээри айаҕым аһыллыбычча атаспар ситэри сэһэргиим. Ити Ньукуу атыыһыт эдэригэр хаарты дьаллыгар улаханнык ылларбыт эристиин этэ. Хаарты маатыска биһигини билиһиннэрбитэ ээ. Тайҕаҕа туус бэдэрээс бэдэрээттэспитин тиэйэн киллэрэ сылдьан сүүлүкүттэргэ түбэһэн туох баар үбүн эстэ сүүттэрбитэ. Бэйэтигэр тиийинэр санаалааҕын миэхэ кэпсээбитэ. Мин урукку атаспын аһаммытым, хааным хамсаабыта. Ол сүүлүктэргэ түүн кэлэн сүүйбүт харчыларын барытын былдьаан ылбытым. Бэйэлэрин чэ ити хааллын. Ньукуу атыыһыкка сүүйтэрбит харчытын барытын төттөрү быраҕан биэрбитим. Дьэ, онтон бэттэх бэйэ-бэйэбитин хардарыта өйөһөр буолбуппут. Кини бэрик биэрэн билсиитинэн-көрсүүтүнэн туһанан миигин хаста да суут-сокуон тимир тыҥыраҕыттан быыһаабыта, ол да буоллар киниэхэ олус эрэммэппин. Торҕон бөрө доҕорун хаһан эмэ сиэн кэбиһэр. Төһөтүн да иһин кини көрдөһүүтүн ылынааччыбын. Эйигин Куону. тоҥустарыгар таһааран биэрэрбэр көрдөспүтүн быһа гымматаҕым. Онно бэйэм да тахсар наадалаах этим. Түүлээх хомуйан киирэн баран дьэ киһилии олорор санаалаахпын. Бэдэр харах тобугуттан тардыстан тугу эрэ толкуйдаан олорбохтоото уонна Хабырыыс диэки кытаанахтык көрөн ылла. Нохоо, акаарыгар тэптэрэн аара күрүү-хайыы сатыыр буолаайаҕын мин бэргэнник ытааччыбын, биэрбит тылбын хайаан да толорор идэлээхпин, эйигин хайаан да тиийиэхтээх сиргэр тиэрдиэм. Итинэн кэпсэтии бүттэ. Бу көнө сүрүннээх киһи киһини күрэт, сирдээ диэн тылга киллэрэ сатыыр наадата суоҕун Хабырыыс өйдөөтө. Ньукуу атыыһыт тоҕо ааттаах хаартыһыт Чуохаанныын билсэн эмиэ өйдөөтө, кинилэри эмиэ хаарты маатыска билиһиннэрдэҕэ. Чуохаан хаһан эрэ хаартылаан истэн баран Ньукуу атыыһыттан иэс ылан салҕаммыт буолуохтаах. Ол төлөбүрүгэр Хабырыыһы итирдэн баран Ньукуу атыыһыт илимигэр бөрөөтөҕө. Күнү быһа айаннаан киэһэ Куону үрэх төрдүгэр тиийдилэр. Манна Күөкэс уус сайылыгар тахсан олорор эбит. Оҕонньор сыарҕа хаара алдьаныан арыы иннинэ манна көһөн тахсар идэлээх. Күөкэс уус тимир-тамыр курдук тыллаах-өстөөх, мэрдьэннээх, үрдүк сүүстээх, дьоһун сэбэрэлээх мааны оҕонньор. Сыыстан-буортан тэйбиккэ дылы үөм-чүөм үктэлээн хаамар, үрэн-үрэн баран олоппоско олорор. Туттар мала барыта тупсаҕай оҥоһуулаах. Кини оҥорбут тыыта былдьаһыкка сылдьар хаһан да ууламмат. Киниттэн улуус дьоно барылара чаҕыйаллар. Бэл, тойон киһи кини баарыгар толлубут курдук туттар. Оҕонньор ким эрэ мөҥөөрү гыннаҕына хотой курдук чыныччы туттар, улуу ойууттар кинини сии сатыыллар да кыайан сиэбэттэр, улуу ууһу улуу ойуун кыайбат. Сайылыкка тахсыбыт малааһыннарын киэһэ саламаат сиэтилэр, бэдэр хараҕы күөкэс уус билэр эбит, хардарыта ытыктаһар чинчилээхтэр. Утуйуохтарын иннинэ сахалар сэһэргэһэр үгэстээхтэр. Бэдэр харах уот иннигэр күөкэс уустуун сэргэстэһэ олорон ону-маны кэпсэппэхтээтилэр. Убайым оҕонньор эн улууска соҕотохтуу сураҕырар улуу уус буоллаҕыҥ, идэҕэр кимтэн үөрэммиккиний? Мин төрдүбэр ууспар биллэр-көстөр уус киһи суох этэ, ол эрээри уус буолар киһи кыратыттан уус идэтигэр сүрэхтиин-быардыын курдары таттарар эбит этэ. Мин өтүйэ кыстык тыаһын олус таптаан истэрим, ытыһым кычыгыланыар диэри уһаныахпын баҕарарым. Оннооҕо биирдэ иччилээх түүлү түһээн турабын. Ноо, дьэ-дьэ, бэдэр харах сырайа-хараҕа сылаанньыйа түстэ. Түһээтэхпинэ аҕам кыстык дьиэтигэр быһах угун кыстана олорорго дылыбын. Эмискэ ыйдаҥатааҕы тиит күлүгүн саҕа уоллаах кыыс киирэн кэллилэр уонна эттилэр: «Нохоо, суо хаан урууларыгар-тарыыларыгар бара охсор үһүгүн. Мин өс киирбэх кинилэри батыһан балаҕаммыттан ойон таҕыстым, уоллаах кыыһым күдэрик буолан сүтэн иҥэн хааллылар. Мин соҕотоҕун саҥа түспүт кыппай хаар устун баран истим. Суолум икки аҥыы хайынна, хайаларынан барыахпын мунааран турдахпына өй дуораана сатараан иһилиннэ. Эн бэйэҥ айбыт аҕаҕар уус төрдүгэр баран иһэҕин, эр бэрдэ эрэ буолларгын илин суолу тутуһума. Мин хантайан туран ыйыттым: «Илин аартык ханна тириэрдэр?» Ити аартыгынан айаннаатаххына чыҥкынас балта, кыҥкынас кыстык, сүҥ хаан айыылара туус-хаас оҕонньордоох эмээхсиҥҥэ тиийэн, кинилэр эн чугас урууларыҥ. Ону истээт мин арҕаа түһэр аартыгы батыстым. Аартыгым бараннар бараммат, мунаара ыксаан мунаара ыксаан эмиэ үөгүлээтим: «Сөпкө баран иһэбин дуу, сыыһа баран иһэбин дуу?» Үрдүбэр өй дуораана хатыраата, аны арҕаа түһэр аартыгын батыһыма, ити аартык төрдүгэр эн орто хаан урууларын Туолан Моҥуруос оҕонньор уонна Хотун Моҥуруос эмээхсин олороллор. Хоту диэки салалын. Кэлтэгэй ыйдаах кырыарбыт сулустаах барык-сарык дойдуга ытык чымаан хайаҕа тиийэҕин. Онно тиийдэххинэ дьолгун дьэ булуоҥ. Мин аны тус хотуну наар тутустум. Өр-өтөр хаампыппын өйдөөбөппүн, иннибэр таллан таас хайа дьиримирдээн көһүннэ. Мин соҕотох тайах атаралаан ааспыт суолун батыһан хайа тэллэҕин бардым, тэллэҕинэн. Иннибэр тимир ураһа лүҥкүрэн турар. Тэлгэһэтигэр тимир сэргэ тимир тоһоҕо курдук батары саайыллыбыт. Тимир ураһа иһигэр күөт тыаһа күпсүгэр, балта тыаһа ньиргийэр, игии тыаһа кыыкыныыр. Тимир ураһаттан чоху курдук килбэчигэс таҥастаах уол ойон тахсан ааны аста. Аанынан киирбитим доҕоор, этиҥ былытын санатар күөх чуоҕур киһи кыстыкка кытарбыт болгуону кытаҕаһынан ыгытыттаран баран эргитэ турар эбит. Икки хара бэкир көтүрдэр тыһаҕас баһын саҕа балтанан эллииллэр. Мин сөһүргэстии түһээт эттим: «Тойон аҕам, күрбүйэ күөтүҥ сирилэччи аҕалыырын, арбыйа балтыҥ ньирилэччи айаатыырын истэн кэллим, кыйаханыма даа». Онуоха амырыын уус, Кыдама саҕа кытаҕынан миигин синньигэс билбиттэн ытыттаран ылан кыстыгар туора уурда да, хара бэкир күтүрдэр күөттээн күпсүйэ-күпсүйэ миигин балталарынан эллээбитинэн бардылар. Тоҥ күөс устата эллээн баран тохтоотулар. Амырыын уус сирэйбин Аҥайан көрөөт, саҥа аллайда: «Уйанын хатардыбыт, сиикэйин буһардыбыт, аны орто дойду улуу ууһа олорор олордо тохсуҥ». Бэкир хара уолаттар миигин тыстаах, баттахтаах үүт маҥан сылгы тэллэххэ олордон кэбистилэр. Амырыын уус мин иннибэр тимир кыстыкка олордо уонна сөҥ дьааһыннык лиҥкинээтэ: «Мин орто дойду улуу уустарын аҕалара кыыдааннаах кыстыктаах Кыдай Бахсы бэйэбинэн буолабын. Эйигин улуу уус буолар оҥоһуулаатым, кэс тылбын долоҕойгор тохтот эрэ. Тоҕус улуу ойуун таҥаһын уһанаар, ордугу уһаннаххына сэт-сэлээн буолуо, тоҕус улуу баай хоруобун маһынан уһанаар, ордугу уһаннаххына сэт-сэлээн буолуо, тоҕус улуу булчут тэрилин уһанаар, ордугу уһаннаххына сэт-сэлээн буолуо. Инньэ диэн ордоотоотун кытта Бэкир хара уолаттан күөтүйэн күөтүнэн үрдэрдилэр мин тимир ураһа иһиттэн хаппыт сэбирдэхтии тэлээрэ көтөн таҕыстым. Иччилээх түүл эбит, бэдэр харах сөҕөн саҥаллайда. Хабырыыс ити түүл ууһун-уранын бэккиһээтэ. Оҕонньорго художник баай модун фантазията баар буолааччы. Ханныгын да иһин дьиҥнээх искусство киһитэ эбит. Түүл туһунан салгыы кэпсэттилэр. Өлүөхтэрин хас да сыл инниттэн били өлүнньүк таҥастарын тиктэрэр түүлээх эмээхситтэр оҕонньоттор ахтылыннылар. Икки хараҕа суох туппай оҕонньор эмиэ умнуллубата. Оҕонньор Утуйуон иннинэ сыттыгын анныгар туох эрэ таҥастарын, малларын уураллар. Ол киһи хайдах олоруоҕун туһунан тугу түһээбитин оҕонньор сарсыарда сэһэргээн биэрэр. Түүлү былыр-былыргыттан дьоннор тоҕо сэргииллэр? Иччилээх түүллэр бааллар дуо? Түүл диэн киһи мэйиитин биир дьикти кистэлэҥэ буолаарай? Астына сэһэргэһэн сылаас ороҥҥо утуйан туран айанньыттар айаннарын саамай ыарахан өттүн сарсыарда күн кылайа ойуута саҕалаатылар. Ыллык суол наар үрэҕи баһа батар барар, үрэхтэрэ сүтэн хаала-хаала хантан эрэ эриллэн-буруллан кэлэ турар. Арыт маҥан оппуһах хайалар кылбаһаллар, арыт киһи курдук туруук таастар кэккэлээн суоруһан тураллара көстөр. Сарсыарда күнүс айанньыттар хааһы буһарынан сииллэр, киэһэ эт күөстэнэллэр, ыһыктара элбэх. Айаннаабыттарын хаһыс да күнүгэр биир эргэ балаҕаны булан хоннулар. Хабырыыс бэйэтин атын өттөөтө оттон бэдэр харах таптал Бэдэр харах тапталлаах абааһытын тэҥсигин куолутунан босхо ыытта. Ити муода сылгы иччитигэр ыт курдук бэриниилээх. Иччитэ иһийдэ да иҥэрсийэ-иҥэрсийэ сүүрэн кэлэр. Иччитэ кинини бу күн сиригэр кимнээҕэр да ордук таптыыр чинчилээх. Атын барахсан миигин элбэх өлүүттэн быыһаабыта, биирдэ аһайан үс хонукка үһүтэ сылдьыбыта. Миэхэ үс хонукка айахпар ас киирбэтэҕэ, татаардар уорбуттарын сэрэйэрим. Атын букатыннаахтык сүттэҕинэ сатаан тыыннаах илдьэ ыһыах курдугум. Киниэхэ убаммытым бэрт, иччитэх үүтээҥҥэ соҕотоҕун санаарҕаан сыттахпын таһырдьа атым иҥэрсийбитэ. Мин ойон тахсыбытым, атым кэлэн кэҕэлдьийэ-кэҕэлдьийэ тыбыыра турара, көнтөһүн быһа түһэн куоппут быһыылааҕа. Мин ол үүчээҥҥэ дурдалана сылдьарбын билэр этэ. Оо, онно үөрбүтүм курдук хаһан да үөрэ иликпин. Атым моонньун кууһан баран өр да өр турбутум. Атым миэхэ иэдэһинэн сигэнэрэ, миигин саататар курдук иҥэрсийэрэ, атым барахсан. Эн миигин туохтан да уйадыйбат тоҥ муус сүрэхтээх киһинэн ааҕыма. Бу атым суох буоллаҕына бэйэм даҕаны киһи буоларым хаарбах. Эмискэ балаҕан аһаҕас аанынан ыт үрэн тоҕо барда. Бэдэр харах уонна Хабырыыс чэйдии олорон соһуйан ходьох гыннылар. Бэдэр харах сыҥаһа ороҥҥо өйөннөрбүт бэрдээни сулбу тардан ылаат таһырдьа ойдо, хаптаҥныы-хаптаҥныы үрэн баргыйар хара ыты бэрдээнинэн түҥнэри ытан кэбистэ. Балаҕан иннигэр саҥа батыгыраабыт күөх оту хадьарыйа сылдьар тапталлаах аты соһуйан хантас гынна Хантас гынаатын ойуур саҕатыгар саа тыаһа хабылынна, дьаҕыл ат дьигис гынна, өрө туруох курдук буолан иһэн умса хоруйда, илии атахтарыгар тобуктуу түһээт, хоолдьугун тэлгэммитинэн тиэрэ таралыйда. «Сэгэрбин сиэтэхтэриин!» бэдэр харах эһэлии часкыйаат чохчос гынан ойуур саҕатыгар турар табалаах киһини икки төгүл субуруччу тыалаата. Ойуур саҕатыгар эмиэ саа хабылынна, бэдэр харах умса хоруйда. Итини барытын балаҕан ааныгар Көрөн турбут Хабырыыс уолуйан хаалла, табалаах киһи ойуур түгэҕин диэки элэгэлдьийэн сүтэн хаалла. Хабырыыс умса түһэ сытан аргыһын санныттан тардыалаата, бэдэр харах чочумча хамсаабакка сыппахтаат төбөтүн өндөттө. Буулдьа чабырҕайын сиирэ көтөн ааспыт, куйахатын хайыппыт, уҥуоҕун алдьаппатах быһыылаах. Бэдэр харах иэдэһинэн хап-хара хаан сыыйыллар, тулатын мэндээриччи одуулаан хардьыгынаата: «Атым, атым тыыннаах дуой?» Кини атыга, аттыгар уонча хаамыылаах сиргэ охто сытар атын көрөөт, түөрт атах буолан аттаан тиийдэ. Һэгэрим сыыһа, абааһы тэҥсигэ, Атын иэдэһигэр иэдэһинэн сыстан хамсаабакка аһатта. Хабырыыс кинилэргэ чугаһыан куттанна. Манна таах даллайан туруо дуо? Чугуруҥнуу-чугуруҥнуу чугаһыырыгар тиийдэ, дьаҕыл ат сүүһүн ортотугар буулдьа суола чөнөрүйэн көстөр. Сип-синньигэс хаан утаҕа ол дьөлөҕөстөн быста-быста тыккырыыр, ат хараҕа былыыр үйэҕэ өлбөөрөн хаалбыт. Доҕоор, уоскуй, Бэдэр харах эмиэ төбөтүн өндөттө уонна суостаахтык хардьыгынаата: «Аккын ыҥырдаа, түргэнник!» Хабырыыс өттөнөн баран аһыы сылдьар атын ыҥырдыы оҕуста, онуоха диэри Бэдэр харах ис ырбаахытын хайа тардынан төбөтүн баанна бэрдээнин сүгээт аты мииннэ уонна «Мэҥэһин» диэн соруйда. Таба суолун сонордоон күн ортотун саҕана биир ураһаҕа тиийэн кэллилэр. Ураһаҕа үс кыра уоллаах эбээн дьахтар олорор эбит, кинини Бэдэр харах сэбирдэх табааҕынан күндүлээн кутун тутта, аҕалара Догдок кинээс сорудаҕынан Садынча ойууну ыҥыра баран иһэн манна өтөрдөөҕүтэ чэйдээн ааспыт, аара кэлэн иһэн моһуокка түбэспит, ааттаах тииҥньит ытын ханнык эрэ суол киһитэ ытан кэбиспит, ону истэн барылара ытаһа олороллор. Булчут киһи эрэллээх ытын өлөрүү кини чулуу доҕорун өлөрбүт тэҥэ. Тииҥньит ыт уонна ааттаах буурҕа да уон ааттаах буурга да бэриллибэт. Кинилэр аҕаларын аата Кингилаах диэн, төрдө саха, манна хаһан эрэ Хочо улууһуттан киирбит Куону дьахтарын кэргэн ылан бэйэтэ эмиэ эбэҥкилии быһыытыйбыт. Сахалар Манна ыраах Маадьаттан тиийэ киирэн олоҕураллар эбит. Хоотуҥка эбэҥкилэрэ саас киирэн мантан чугас Күөх Боллох диэн сиргэ сааһыыллар эбит. Үгэс курдук саха кыргыттарын кэргэн ылан тахсаллар үһү. Быйыл ол аатырар Күөх Боллоххо улахан көр буолуохтаах эбит. Саха улуу ойууна тоҥус аатырар ойууннуун Хадынча кырдьаҕастыын күрэхтэһэллэр. Ону көрөөрү таарыйа саха атыыһытыгар атыылаары эбэҥкилэр араас сирдэртэн мунньустан эрэллэр эбит. Аҕалара түүн Салынча ойууннуун манна таарыйан ааһаллара буолуо. Көртөн тоҕо матыахтарай, аҕаларын кытта барсыахтара. Хаарыан ыт. Аны итинник ыты хантан булуохтара баарай, Бэдэр Харах бэйэтин буруйдана санаатаҕа дуу, атыны, итини барытын төбөтүн төҥкөтөн олорон иһиттэ. Аара мутукка төбөбүн сиирэ астардым, атым сиргэм Тэх диэн төбөтүн тоҕо кэргэммитин быһааран биэрдэ. Дьахтар чугастааҕы элгээҥҥэ киирэн илимин көрөн таҕыста, түөрт чыыры таһаарда. Собону сиэбэттэр эбит, илимнэригэр түбэстэҕинэ ууга быраҕаллар. Абааһы балыга уҥуоҕа бэрт. Аҕабыт эрэ сиир, хайдах харбата эбитэ буолла дэһэллэр. Балыктарын сиэн утуйаары ыһыттылар, аҕалара тоҕо эрэ хойутаата, арааһа сарсын биирдэ кэлээри гыннаҕа. Оҕолор хаҥас диэки суорҕаны суорҕана суох кэккэлэһэн сыттылар. Тугуттар курдук түүрүллээт утуйан хааллылар. Ийэлэрэ кинилэр атахтарыгар сытаат сотору соҕус мунна сурдурҕаабытынан барда. Хабырыыс аргыһыныын кэккэлэһэ сыттылар. Хабырыыс туох эрэ куһаҕаны күүтэн утуйбакка сытар, аргыһа алдьархайы оҥороору гыннаҕына мэһэйдэһэн көрөр санаалаах. Түүн үөһэ лаппа ааспытын кэннэ Бэдэр Харах ураһа ааныгар бэдэр кыыллыы сэрэхтээхтик сыылан тиийдэ. Кэрдиллибит мутуктар быыстарыгар сытар сытыы чохороону угуттан харбаан ылла, Хабырыыс хаһыытаары айаҕын атта да хаһыыта тахсыбата, баттата сытар киһи курдук. Бэдэр Харах чохороонун туппутунан утуйа сытар дьахтар диэки эргилиннэ, дьахтар сүүһүгэр хара баттаҕын сүүмэҕэ хоруолаах үгэ үчэһэнэн соппуттуу хараарар, кырыылаах хомурҕанын уҥуоҕун үрдүнэн көҕөрөн көстөр тымыра тыгыалыы сытаахтыыр. Бэдэр харах чохороонун өрө күөрэттэ, Хабырыыс хараҕа кэҥээтэ, сүүһүгэр тымныы көлөһүн бычыгыраан таҕыста, туох баар күүһүн түмэн хаһыытыы сатаата да хардьыгынаата эрэ. Эмискэ кутуйах оҕотунуу түүрүллэн сытар кыра уолчаан түһээн күлэн сыһыгыраата, Бэдэр харах соһуйан чохороонун төлө тута сыста. Түһээн мичээрдии сытар уолчаан сирэйин одууласта, өрө күөрэппит чохороонноох илиитин санньытта, төбөтүн төҥкөтүн олорбохтоото уонна сыылан тиийэн чохороону оннугар уурда, бэйэтин оннугар им-дьим сытынан кэбистэ. Чочумча аһыппахтаах Хабырыыһы тоҥолоҕунан кэйиэлээтэ. «Мантан барыах» диэн сибигинэйдэ. Хабырыыс илиитэ атаҕа дьэ хамсыыр буолбуттар иккиэн үөмэн таҕыстылар, элгээн кытыытыгар өртөммүт аттарын мэҥэстэн төттөрү бардылар. Барбахтаан иһэн ыллык суол икки аҥыы хайдар сиригэр Бэдэр харах атыттан түстэ. «Эн бу ыллык суолу батыс, мантан чугас мин былыргы атаһым Сата Байбал үүтээнигэр тиийэҥ, миигин батыһыма, мин бардым. Ол ханна? Доҕорбор, абааһы тэҥсигэр, миигин көрдүү сорунума, быраһаай». Бэдэр харах иннин хоту бадыаҥкалаат тохтоото, саараабыттыы турбахтаат Хабырыыска төттөрү нүксүлдьүйэн кэллэ. Хабырыыс этэ тымныйталаата. Бу амырыын аргыһа баҕар кинини, Бэдэр харах. Кыбыстыбыттыы киэр хайыһаат буруйдаахтык хардьыгынаата. Хаарыан булчут ыты сиэтэ диэн баҕар миигин буруйдуу саныырыҥ буолуо. Ол сөп, сыыһа быһыыламмыппыттан мин бэйэбин бэйэм сэмэлэнэбин. Ол эрээри ити ыты ытан кэбиспитим төрүөттээх. Биирдэ тайҕаҕа көмүс лааппытын түүн талаабытым, харабыл ыты тиэргэҥҥэ босхо ыытан кэбиспиттэр этэ. Ол күтүр үрэн баргыйа-баргыйа хабархабар түһэн эрдэҕинэ нэһиилэ сии сыспыта. Онтон бэттэх ыттара абааһы көрөбүн. Ыт үрэн баргыйдаҕына бинчиэстэрбин харбаан ылбыппын өйдөөбөккө хаалабын, абааһы тэҥсигэ. Бэдэр харах таҥнары сүгэ сылдьар биринчиэстэрин тимирин ыга тутта. Хабырыыс сирэйин бүтэһик төгүл өйдөөн хаалыахтыы одууласта уонна урут хаһан да саҥарбатаҕыныы оргууй эттэ: «Эн миигин өлөрө-алдьата барда дии санаама, мин мин доҕоро суох бу дойдуга сылдьар кыаҕым суох. Атым барахсан мин соҕотох доҕорум этэ, быраһаай». Эһэлии түөһүллэн эргиллээт, кэннин хайыспакка хаама турда. Хабырыыс атын ыҥыырыгар олорон эрэн ити ураты киһини кэнниттэн одуулуу хаалла. Тимир сүрэхтээх дьоннор бааллар дииллэрэ сымыйа. Киһи аата киһи, ханнык да тимир сүрэх хаһан эмэ син биир уйадыйар, оччоҕо, оччоҕо уйадыйбыт тимир тостор баҕайыта. Бэдэр Харах мастар быыстарыгар сүтэн хаалла, кинини тохтото сатаабыттан туһа тахсыа суоҕун Хабырыыс өйдөөтө, ыллык суол иккис салаатын батыһа атын хаамтарда. Күн балачча ойбутун кэннэ үрэх үрдүгэр турар самныллыбыт үүтээҥҥэ тиийэн кэллэ. Үүтээн аанын туора сытар эриэн ыт үрэн тоҕо барда, үүтээнтэн хара бэкир киһи таҕыста уонна чарапчыланан одуулаан одуулаһан турбахтаат уһаат иһэр саҥарардыы лиҥкинээтэ: «Моой торуо куурай!» Ыалдьыттары элэккэйдик көрсөр саха дьонун ытык үгэстэринэн кэспититтэн кыбыстыбыттыы, Маайтыры кутуругун купчутан үүтээнин үүтээн кэннин диэки дьөгдьөрүйдэ. Үүтээҥҥэ хара бэкир киһиттэн ураты олус номоҕон сэбэрэлээх кыыс баар. Сааһа 16-та сэттэтэ эрэ быһыылаах. Билбэт уолун олус чобуотук одууласта, дьэ ити кини кэннэ тайҕа кыргыттарын симиттэр диэн. Хабырыыс аргыһын кытта туохха түбэспитин тугу да кистээбэккэ кэпсээн биэрэр киһи буолла, Сата Байбал ону ордук сөбүлээбитэ билиннэ, Хабырыыска уорбалыырдыы сыһыаннаспыта ааһа оҕуста, эйэҕэстик мичээрдээтэ. Бэдэр харах мин бэркэ билэр киһим, таптыыр атын харайа бардаҕа. Эн кинини ааттаһа көрдөө барбатаҕыҥ үчүгэй. Кыйаханнаҕына бэйэҕин Кингилаах эмиэ мин атаһым, миэхэ хайаан да сылдьан ааһааччы, дьэ буоллаҕа, ол иһин да куһаҕан битим тардыбыта, аны ыалларыгар тиийэрэ дуу. Сата Байбал ыалдьытын үүтээҥҥэ кыыһын кытта хаалларан илимин көрө барда, кыысчаан аата Чэрэлийэр диэн эбит. Харсын өйүүн кэргэн барыах буолбут уола нэмэлчи кэлиэхтээх, кинини кытта мантан икки көстөөх күөх боллоххо тахсыахтаахтар. Олохтоох омуктар онно саас аайы мусталлар, аҕыйах хонукка көрүлүүллэр, сорохтор кэргэн кэпсэтэллэр, үөс сиртэн тахсыбыт атыыһыттарга түүлээхтэрин, саа сэбигэр, ол-бу табаарга, арыгыга атастаһаллар, сорохтор харчыга атыылыыллар. Чэрэлийэр аҕата Сата Байбал кыһын тииҥниир, атын да түүлээҕи бултуур, сайын уу түспүтүн кэннэ сэлии муоһун көрдүүр. Сэлии муоһа бу үрэх батыытыгар элбэх үһү. Ол сэлии муоһа диэн тугуй? Ол дуо, ол уу оҕуһун муоһа, ол сүдү оҕус бу куону үрэх хараҥа чүөмпэтин түгэҕэр кэрийэн сытар, киһи хараҕар өллөҕүнэ хаһан эмэ көстөр. Ону да куһаҕаннык көстөр. Биирдэ үрэх сыыра быстыбытыгар уу оҕуһун хам тоҥмут өлүгэ быган кэлбитэ. Кинини көрбүт булчут кыһыныгар кэргэттэринээн ыалдьан өлбүттэрэ. Сүүнэ оҕус бу эбэ хотун дириҥ чүөмпэтигэр түгэҕэр уһуктан ньирилэччи мөҥүрүүр, муоһунан халыҥ мууһу хайыта кэйиилиир, оччоҕо үрэх мууһа истэр. Эн кини мөҥүрүүрүн истээччигин дуу? Истэ иликпин, дьоннор истэллэр. Мааман туһунан кыыс уустаан-ураннаан кэпсиирин истэ-истэ Хабырыыс мичээрдээтэ. Хор, араас иччи туһунан итэҕэл маннык үөскүүр. Итэҕэл төрдө айылҕа сокуоннарын билбэт буолуу. Хабырыыс сылайбыт дьүһүннээҕин көрөн кыыс сыҥаһа ороҥҥо сыттык аҕалан биэрдэ. Тайах тириитэ тэллэххэ сымнаҕастык сымнаҕас сыттыкка сытаат Хабырыыс утуйан хаалла. Күн киэһэрбитин кэннэ биирдэ уһугунна. Сата Байбал аттыгар доруоп саа иһин чуумпурунан сууралыы турар. Үүтээн баҕанатыгар уһун киил мас уктаах батыйаны өйөннөрбүт. Батыйа сытыыламмыт биитэ тымныытык килбэчийэр. Тукаам таһырдьа күөскүн тахсан көр эрэ, чэрэлийэр тахсаатын кытта аҕата доруоп ааны Сааны сымса баҕатык үүтээн модьоҕотун анныгар туора уурда уонна оһох кэннигэр куура сытар туу маһынан саба бырахта. Быйыл саас тоҥот саҕана өлөрбүт, өлөрбүт тайаҕым түүтүн оҕом алҕас уокка быраҕан саам тэбиитин алдьатан турар. Тэбиитэ алдьаммыт сааны дьахтар дуу, кыыс дуу өйдөөбөккө үрдүнэн атыллаатаҕына көнөр. Дьэ мантыҥ көтүппэт албас. Чэрэлийэр тыһыынча үрдүнэн атыллаабыт модьоҕотугар бу да сырыыга үрдүнэн атыллаан үүтээн иһигэр баар буолла, Сата Байбал албаһа табыллан үөрдэ, кыыһын аны уу бастара ыытта. Хабырыыспын диэтиҥҥэ этэ дуу, мин сатамматым. Мантан чугас хаппыт балык мунньар араҥастаахпын. Онно атыатааҕы оҕонньор ыаллыыр буолбут. Соруйан атаҕастаан булбут кырдьаҕас быһыылаах. Бүгүн киэһэ күөн көрсөр санаалаахпын. Кырдьаҕас диэн эһэни этэрин Хабырыыс сэрэйдэ, толкуйдуу түһэн баран эттэ: «Миигин дьэ барыаҥ дуо?» Сата Байбал кинини өрө таҥнары одууласта, суолуттан иһиктэн ылыктаатахха аарыма кырдьаҕас быһыылаах, бэйэҥ бэйэ куттанаайаҕын. Ити тылтан Хабырыыс кыһыйда: «Барсабын» Чэрэлийэр уу баһан тахса охсон кинилэргэ остуол тарта, эмис били үһүөн саҥата-иҥэтэ суох сиэтилэр. Бараары туран аҕата чэмэлийэргэ эттэ, чэрэлийэргэ: «Һыччыай, доҕоруҥ нэмэлчи кэллэҕинэ, баҕар, көмө буола кэллин. Ол кырдьаҕас таба тайаннарбатаҕына моһуоктаһа дьэ, чэ этэҥҥэ хаал». Чэрэлийэр быар кустан үүтээнин ааныгар туран хаалла. Хайа сирэйигэр күн тахсар сирин туһунан икки тиит мас Сата Байбал эриэн ситиини уһаты тардан баайда, ситиигэ бороҥ куобах тириитин, үрүҥ сиэл сүүмэхтэрин, тоҥсоҕой эриэн түүтүн кылынан сөрөөн саламалыы ыйаталаата. Илин диэки өһүргэстээн туран кигинэйдэ: «Кыа хаан үктэллээх, көп сөгөлөөх түүлээх, олбохтоох Тойон эһэбэр дэлбиргэ ыйааммын, кэһии тутаммын дьол-соргу көрдөһөн эрэбин. Эр бэрдин эрик үтүөтүн кытта күөн көрсө, күрэс былдьаһа баран эрэбин. Сымнаҕас сирин арыйан кулу даа, тыын сирин тосхойон кулу даа, көп сөгөлөөн үрдүгэр үҥкүрүт, хааннаах сөгөлөөн үрдүгэр күөлэһит диэн алҕаан бүтээт Хабырыыска хайыста. Булт киһитин тыла-өһө атын ити тутан турар доруопкун аны кыталык диэн ааттаар. Өйгөр үчүгэйдик хатаа, сүгэ Киргил, быһах, турус, уот кытарар, эһэ бөкөт диэн ааттараллар. Чэ, эгиэх, ити туох диэн эттиҥ? Барыах диэн тылым. Мин сыыһа тутуннахпына кыталыктаан көрөөр. Харсатыгар анаараайаҕын хатана бөҕө буолуо, сомоҕотун туһаайар. Тугу да өйдөөбөтүм. Кыталыктаар диэн ытаар диэн тылым, харса диэн төбө, хатана диэн уҥуох, сомоҕо диэн сүрэх. Мин харанньалыым, ол аата бастыым, тыаһа суох чөмөөр хаам. Күн тыа саҕатыгар көнтөс саҕа үрдүккэ тэмтэйэн көстүүтэ араҥастарыгар тиийдилэр. Хоспоххо киирэн эргэ талкы сыҥааҕар кэккэлэһэн олордулар. Араҥастара уонча хаамыылаах сиргэ харааран турар. Өр олордулар. Тыас-уус төрүт иһиллибэтэ. Хабырыыс эргэ доруобун кыҥастаһар, бу сэбинэн хайдах эһэни бултуохха сөбүй? Иһэр, Сата Байбал сибигинэйдэ. Атыыр оҕустуун үксүллүбүт аарыма кыыл былыт курдук тыаһа суох үөмэн иһэр, тохтоон иһиллээмэхтээтэ, араҥаска эриллээхтик күдүйэн кэлэн Кэлин атахтарыгар турда, уҥа баппаҕайынан араҥас туорайыгар эндэрдии ууруллубут хоппоттон хохтуну хаһыста. Оо, улуу күтүр бэрийэн унньуйан түһэн, Түүҥҥү түөкүн түбэстиҥ эбээт, Сата Байбал тыа төбөтө дьигиһийиэр диэри хаһыытаат, батыйатын уһугун хонноҕун анныгар кистии туппутунан таһырдьа элэс гынна. Дьулаан кыыс кэдэрис гынаат, эр бэрдин үрдүгэр сохсолуу саба түстэ, ынырык часкыйыы дьиппиэрэн турар чуумпута соһутта, эр бэрдэ эһэни тайыытыгар түһэрэн ылбыт, уҥа атаҕынан күөх кырыһы дьукку тэрэнэ-тэрэнэ амырыын кыылы тиэрэ кэбиһэ сатыыр. Анарааҥҥыта хатан үлүгэрдик часкыйа-часкыйа баппаҕайдарынан кулаа да кулаа буолар. Сата Байбал наар аһаран биэрэр. Хабырыыс тула көтө сылдьан эһэни кыҥыы сатаата да мүлтүрүҥнээн төрүт табат кыҥаппат. Биирдэ ойоҕоһунан буолбутугар чыыбыһын тардан кэбистэ. Саа тыаһа өрө хабылла түстэ, эһэ ходьорус гынна, тайыы маһа тостор тыаһа харк гынна. Дьулаан кыыл, Сата Байбалы түҥнэри дайбаан түһэрээт, иннин хотустанна. Сүүрбэччэ саһааннаах сиргэ тиийэн умса хоруйда, Хабырыыс тоҕо эрэ саатын киэр илитээт окко олоро түстэ, тарбаҕынан буору хас да хас буолла. Сата Байбал сыппахтаан баран өҥдөйдө: «Доҕоор, тыыннааххын дуо? Тыыннаахпын эн хайдаххыный? Хомурҕаммын тосту охсубут быһыылаах, уҥа илиим хамсаппат, бэйэтэ ханнаный? Ол охтон сытар. Ол аата баай Байанай биэрдэҕэ, ыл эрэ, турарбар көмөлөс» Хабырыыс көмөтүнэн Сата Байбал турда, уҥа илиитэ былаат курдук, хата, сиэбэтэҕэр махтал. Бэйэ хоспоххо сыта түстэхпинэ сатаныыһы. Хабырыыс Сата Байбалы хоспоххо киллэрэн сиргэ сытыарда, Сата Байбал сыппахтаан баран Хабырыыс диэки хайыста. Хабырыыс, ити мин 43 эһим. 43 эрэ Эһэ саамай суостаах эһэ буолар дииллэрэ. Нэмэлчи эһэтиттэн үөрэнэн тостубут уҥуоҕу сатаан тутар. Кинини көһүтэ таарыйа туохта эмэ кэпсээбэккин ээ. Иһит эрэ Байбал, соҕуруу дойдуга ыраахтааҕы бүрүстүөлүттэн уһуллубут үһү. Ноо, дьэ дьикти солуннаах киһи буолан биэрдиҥ ол аата? Ол аата аны дьадаҥы уонна баай суох буолуохтаах. Киһи барыта тэҥ бырааптаныа, дьоллоох олох, көҥүл олоххо олоруохпут. Сата Байбал хараҕын быһа симтэ, өр сыппахтаата уонна хараҕын аста. Ол аата мин эмиэ киһилии олоруом буоллаҕа. Оҕом Чэрэлэйим эмиэ. Бары киһилии олоруохпут. Оннук эрэ буоллум, баай суох буолуо диигин. Онон көмүскэ дьон ымсыырбат буолуохтара дуо? Көмүһүнэн биирдиилээн дьон байбат буоллахтар, буолуохтара көмүһү бүтүн норуот бас билиэ. Хата бу үчүгэй эбит, көмүс. Эн албына түөкэйэ суох киһи быһыылааххын. Мин бииргэ сиргэ элбэх көмүс баарын билэбин. Ол ханнык сирин билигин эппэппин. Эн этэриҥ курдук чахчы норуот былааһа кэлбит буоллаҕына ыйан биэриэм. Ол сиргэ мин күһүн бултуу сылдьан тыал силистэри сиҥнэрбит тиитин сыгынаҕын анныттан көмүһү булбутум. Сайын аайы сэлии муоһун көрдүүрүнэн сыл таҕарана онно баран көмүс сууйабын. Балачча көмүһү уһуйбутум Атыыһыттарга туттарыахпын куттаммытым, кинилэр адьырҕалар көмүс сытын биллилэр да иирэн хаалыахтара. Ол иһин суон дүлүҥтэн сэргэ оҥорбутум. Сэргэбин хайа эрбээбитим, ортотун көҥдөйдүү хаспытым, көмүспүн онно укпутум, сэргэбин бэрт сатабыллаахтык ыпсаран баран туруоран кэбиспитим. Ол сэргэм ким да билбэт сиригэр турар. Таһыттан көрөн кини иһэ көҥдөйүн ыпсарыллыбытын ким да сэрэйиэ суоҕа. Сата Байбал Хабырыыһы тургута одууласта. Хабырыыс хараҕа иҥсэлээхтик чаҕылыйа түспэтэхтэрин көрөн холкутуйбуттуу тутунна. «Аҕаа, чугас соҕус ыгылыйбыт хаһыы иһилиннэ. Сата Байбал сирэйэ сырдаан ыларга дылы гынна. Ити мин оҕом, чэрэлийэр». Хабырыыс таһырдьаны өҥөйөн көрөөт үөрбүттүү дорҕоонноохтук эттэ: «Чэрэлийэр иһэр биир уолу кытта чэрэлийэр. Нэмэлчэни кытта истэҕэ, ол иһин да Нэмэлчэ хайаан да кэлиэхтээх этэ. Сата Байбал ыарыытын кыатана сатыы-сатыы мичээрдээтэ. 11. Сата Байбалы үүтээнигэр аҕалан тостубут хомурҕанын Нэмэлчэ халыҥ гына туоһунан сыбаата, куобах тириитинэн сатабыллаахтык кэлгийдэ, эһэлэрин төбөтүн быһан баран үгэс быһыытынан кулгааҕар талах ытарҕа кэтэрдэн араҥас үөһэ уурдулар, этин киһи сиэ суох, ол иһин буорга көмтүлэр. Тириитин хоспох үөһэ куурда хааллардылар, үөһүн эрэ ыллылар. Эһэ үөһэ өлбөт мэҥэ тэҥэ. Чэрэлийэр аҕатын бүөбэйдии үүтээнигэр хаалла, онтон Нэмэлчи Хабырыыһы кытта күөх боллоххо бардылар. Хабырыыс бэйэтин атын манна хаалларда, төннөн иһэн ылыа. Бэйэтэ Нэмэлчэ иллэҥ буурун мииннэ, икки буурунан ибири-сибири хаамтардылар, аара манныгы сүбэлэстилэр. Икки улуу ойуун күрэхтэһэрин мустубут дьон барылара көрөн олорор кэмнэригэр Хабырыыс соһуччу туран ыраахтааҕы бүрүстүөлүттэн уһуллубутун биллэриэхтээх, атыыһыттар ойууһуттар хараҥа албыннарын арыйан тыл этиэхтээх. Ыраахтааҕы бүрүстүөлүттэн уһуллубут сураҕын Хабырыыстыын истээт, Нэмэлчэ күн диэки көрөн ылла уонна мунаахсыйбыттыы кэтэҕин тарбанна. Күн ыраахтааҕы куһаҕан буоллаҕына, күн өлүөхтээх этэ. Күн уруккутун курдук этэҥҥэ турар дии. Ыраахтааҕы эмиэ биһиги курдук көннөрү киһи, өссө кини биһигиннээҕэр төһө эмэ ыар аньыылаах адьырҕа. Мин ыраахтааҕыны көннөрү киһи буолуо дии санаабат этим. Ол көстөр таас саҕа үрдүк уҥуохтаах, күн курдук күлүмүрдэс таҥастаах таҥара буолуо дии саныырым. Онтум көннөрү киһи буолан бүрүстүөлүттэн уһуллахтара. Таҥара эбитэ буоллар кимиэхэ да кыайтарыа суох этэ. Нэмэлчи итинник эрэллээхтик этээт, үрүт үөһэ ыйыталаһан барда: «Хаҥа былаас биһиги тайҕа булчуттарын олохторун тупсарыа дуо? Барыбыт олохпутун тупсарыа. Ол аата һаа эбин дэлэйдик чэпчэки сыанаҕа атыылыахтара буоллаҕа. Оннук-оннук, түүлээхпитин албыннаабакка сөптөөх сыанабытыгар атыылаһыахтара дуу? Ханнык талбын түөкэй суох буолуо. Хайа бу тугу бу үчүгэй эбит. Мин туохтааҕар да албына бааһы көрөбүн. Һааһым тухары куруук албыны эрэ көрөбүн. Миигин албынныыллар, атаскааннарбын албынныыллар, атыыһыт албынныыр, ойуун албынныыр, аҕабыт албынныыр. Тулам барыта албын. Албыны суох гынар былаас кэлбит буоллаҕына чахчы үчүгэй былаас кэлбит буолуохтаах. Айылҕа кэнэн оҕото санаатын итинник быһаччы түмүктээт дьэ уоскуйда. Күөх боллоххо күнүс тиийдилэр. Бу халтаҥ төбөлөөх кэрэ көстүүлээх хайа эбит. Хайа тэллэҕин тэллэҕинэн Куону үрэх дьиримирдии сүүрэр хайа үрдүгэр таба тириитэ бүрүөһүннээх уонча ураһа кэккэлэһэн тураллар. Ортолоругар маҥан ураһа кылбайар, ити догдок кинээс ураһата. Ураһалар аттыларыгар ким да көстүбэт, бу айылҕа оҕолоро күнүс утуйаллар, түүн сөрүүҥҥэ оонньууллар, көрүлүүллэр этэ. Нэмэлчэ аҕата Мэлгэ оҕонньор ураһатыгар соҕотоҕун эмиэ утуйа сытар. Уола кэлбитин билэн таба тэллэҕэр атаҕын эрийэ үктээн оҥордо, саппыйатын хаһынна да биир, биир да кымаах табах хаалбатах. Табаа бүппүт, атыыһыт шоу кэлэ илик кушаҕын Мэлгэ кырдьаҕас бу эйиэхэ мин кэһиим, Хабырыыс оҕонньорго биир баайы сэбирдэх табааҕы уурда. Шоо, дьиҥнээх табаах оҕонньор сэбирдэх табааҕы икки илиитинэн харбыата, үөрүүтүттэн салҕаластыы-салҕаластыы муннугар даҕайда. Аам, табаах да табаах, дьэ бу үчүгэй ыалдьыт Сэбирдэҕи Сэрэхтээхтик ойо тутан ылан, ытыһын түгэҕэр ууран эрбэҕинэн мэлийдэ уонна киһи сирэйдээх үрүҥ таас хамсатыгар толору симтэ. Кэҕис гына-гына иҥсэлээхтик эҕирийбэхтээтэ, дуоһуйуор диэри эҕирийбэхтээт хамсатын уолугар уунна. Нэмэлчэ бэйэтин ирээт буруотун муннунан, айаҕынан унаарыппахтаата, дуоһуйан дьоллоохтук мичээрдээтэ. Хамсаларын иккиһин уматынан эмиэ уларсан тартылар. Эҕирийдэхтэрин аайы харахтарын быһыта симпэхтииллэр, үсүһүн да табаах уурунан тардыахтара эбит да табаахтарын харыстыыллара бэрт буолан тохтоотулар. Иккиэн холуочуйбут курдук буоллулар. Нэмэлчэ бэйэтин тылынан түргэн баҕайытык тугу эрэ кэпсээтэ, аҕата төбөтүн кэҕиҥнэтэр, арааһа чэрилиэр тоҕо кэлбэтэҕин кэпсээтэ. Мэлги табаах тардыбычча арааһы кэпсээтэ. Биһиги да бэйэбит таҥаралардаахпыт, таптыыр таҥарабыт орон мураанньы таба таҥарата. Табата улаханнык үөскүөх эр бэрдин хараҕар эрэ көстөр. Саҥа түспүт хаар курдук кылба маҥан табаны бурҕачыта сүүрдэр, турук таастары быыстарынан үрэр тыал тыаһын курдук хатаннык иһиирэр. Тобугар тиийэ шэбирийэн түппүт түспүт маҥан да маҥан бытыктаах, сирэйин хаһан да көрдөрбөт тоҕо эрэ куруук кистиир. Мин орон Муранины көрүөм диэн үйэм тухары күүтэ сатаатым, билиҥҥэ диэри көрө иликпин. Онон билиҥҥэ диэри табам аҕыйах, төрүт аҕыйах. Мэлгэ төбөтүн умса туттан олорбохтоото, ама да өлүөр диэри орон Мураньы үрүҥ табатынан сиэллэрэн иһэрин көрүө суоҕа дуо, хайдах дьоллоох тор кинини көрөллөр. Өпшө биһиэхэ тыал таҥарата үһүннэ Мурани баар. Кини сөрүүн тыалынан сирилэччи тыынар, көстүбэт илиитинэн тураһалары шайшыйбахтыыр. Кини соҕурууттан сылаастык үрдэҕинэ үөрсэбит, оччоҕо бырдах хаптайар, дьаҥ-дьаһах кыйданар, арҕааттан күүтэ иччи үрдэҕинэ Дьиксинэбит, ураһабытын шаптынан баран түүрүллэн сытабыт, шайтаннар илбииллэр, табаларбыт тыаҕа сүтэллэр, булчуттар муналлар, ол эрээри хайа иччититтэн ордук куттанабыт. Шоо, кини улахан таҥара, араас дьиибэни оҥоруон сөп, кини баттаҕа кып-кыһыл, Ширэйэ эмиэ оннук сүлүүдэ таас курдук дьиримирдиир таҥастаах. Биирдэ хайа иччитэ биһигини кыыппытын кыыспытын таптаабыта, хайа иччитэ араас кубулҕатынан бэккиһээн мэлгэ таҥалайын таҥсынна. Чахчы таптаабыта дуо? Дьиибэлээбитэ эбитэ дуу? Ким билиэй, кыысчаан таас хайа үрдүгэр хоруоҥканан тыс этэрбэси симии олорбут, таарбаҕаннар куттаммыттыы чардырҕаппыт чардырҕаспыттарыгар көрө түспүт, кини иннигэр кып-кышыл баттахтаах эр бэрдэ баар быар куустан турар эбит. Кыыс куттанан куотаары гыммытыгар илииттэн харбаабыт, кыыс илиилэрэ таас буолан хаалбыттар. Кыыс хаһытаабыт, онуоха имэҥнээхтик биириттэн кууспут уол ол обургу кыыс курданарыгар диэри таас буолан хаалбыт. Таас этин уйбакка олоро түппүт, Хайа иччитэ нөрүөн нөрүс гынаат, кыыс эрэйдээҕи тобугуттан убураабыт, кыыс атахтара таас буолбуттар, бүтүннүү шумара таас буолан хаалбыт. Оспуордаабыт тыын оспуордаабыт тыс этэрбэһэ эмиэ таас буолбут. Аттыгар лабыктаны сии сылдьар сылдьар. табата эмиэ көһөҥө таашка кубулуйбут. Ол тааш буолбут кыысчааны мин шайын аайы көрөбүн. Ашынабын да хайыамый, шоо, хайа иччитэ Чыычый таҥара, киниэхэ куруук бэлэх биэрэн аашабын, санаатын таппатахха тааш оҥорон кэбиһиэн сөп. Дьэ оннук. Кини бэйэтин кэпсээнигэр туох да дэм омун суоҕун бигэтик итэҕэйэрдии туттар. Орон Мурани сибилигин маҥан сыҥыйаҕын кырыатана-кырыатана ураһатыгар киирэн кэлэрэ буоллар оҕонньор уолуйуо суох этэ, хата хойуу чэйинэн күндүлээн баран хамсатыгар толору табаах симэн биэриэх этэ. Били шайтаны киллэрэрэ бу саха ыалдьытыгар шолу, дьолу шоргун тосхойон биэрэригэр көрдөшүөм этэ. Нэмэлчи таһырдьаттан маҥан таба тириититтэн тигиллибит матаҕаны киллэрдэ, мэлгэ матаҕыттан мас эмэгэтэ хостоото. Киниэхэ сарыы, сону, тииҥ бэргэһэни кэтэрдибиттэр, сонугар бытырыыс курдук сүүтүк саҕа хоболору тиһиликтик ыйаабыттар. Мэлгэ уокка таба сыатын бырахта, бэйэтин тылынан тугу эрэ ботугуруу-ботугуруу хайтаанын олбуруоҕа ыһаарда. Киэһэ сөрүүн түүтэ эр дьоннор, дьахталлар, эдэр уолаттар, кыргыттар ураһалартан таҕыстылар, хайа халтаҥ арҕаһа дьэрэкээн сибэккилэринэн симэммиттии оһуордаах таҥастаах дьоннорунан туолла. Оҕо чыҥкынас саҥата, кыргыттар хатан күлсүүлэрэ өй дуораан буолан саҕахха тунаарар хайалар кэннилэриттэн эҥсилиннэ. Эр дьонно күргүөмүнэн ураһалары кэрийэ сылдьан чэй истилэр. Кыргыттар куоталаспыт курдук Бүрү бүттүүн киэргэммиттэр, баай эбэҥки кыргыттарын кулгаахтарыгар кыһыл көмүс ытарҕалар, илиилэригэр сирэйдээх кыһыл көмүс биһилэхтэр кылабачыһаллар. Күн тиит төбөтүгэр ыйанна, үрэх уҥуор куйах кэппит олоҥхо бухатыырдарыныы кэккэлэһэ турар туруук таас дьиппиэр сирэйдэрин киирэр саһарҕа сымнаҕастык кэрэтик саһарда. Кыргыттар хоруоҥкалара симэхтэрэ эр дьоннор үрүҥ көмүс курдара дьэрэлистилэр. Күүтүүлээх, көхтөөх һээдьэ хаҕыланна. Төбөрүөннүү туран хоннохторун анныттан ылыстылар, саха эһиэкэйин санатан доҕулдьуһа хаамыстылар. Кыргыттар үтүөмсүйбүттүү үтүөмсүйбүттүү кынтаччы тутуннулар, бу кэмҥэ барылара дьүһүннүүн тубустулар. Эр дьоннор нөрүччү туттан бокулдьустулар. «Һээ-дьоо, һээ-дьоо» диэн эҥээркэй ырыа чэбдик салгыҥҥа сатараата. Эмээхситтэр оҕонньоттор атахтарын эрийэ ууран олорон һээдьэни мичээрдии-мичээрдии улуулууллар, күө-дьаа кэпсэтэллэр, таба этэрин үтүктэн хордургууллар. Һээдьэлээччилэр үлүһүйдэр үлүһүйэн өрүтэ көтөн кыыралдьыйдылар, кыргыттар үҥкүүлүү сылдьар мааны кыталыктары үтүктэн кэрэтик кыҥкынастылар, эр дьоннор сааскы тумара куһун хааһын саҥатын түһэрдилэр. Бу кэнэн үҥкүү балысхан иэйиитигэр умсугуйан, бэл былыргы турук таастар эгдэриҥниир курдуктар, харахтар тэбэнэттээхтик чаҕылыстылар, сирэйдэр дьоллоохтук тэтэрдилэр. Сааскы күн кылгастык киирэ түһэн баран кылбайа ойуор диэри һээдьэ дуораһыйда. Сарсыардааҥҥы сөрүүн түһүүтэ сырсыыга күрэхтэһии олохтоотулар. Бу оонньууларын «Эчимэчэк» диэн ааттыыллар эбит. Нэмэлчи биир сүүрбэччэлээх уоллуун сырыста. Хайа аҕаһыгар икки биэрэстэ холобурдаах сиргэ соҕотоҕун хоройон турар бэс маһы эргийэ көтөөт, төттөрү тэбиннилэр, иккиэн тэбис-тэҥҥэ анньыһан иһэннэр Нэмэлчэ бүдүрүйэн умса хоруйда. Дьон үөгүлэһэ түстүлэр. Бээчээн аны иттэрбэт, Бээчээн кыайан эрэр. Нэмэлчи Нэмэлчи күрэхтэһээччитэ балачча куоппутун кэннэ ойон турда, төбөтүн умса туттаат буулдьалыы ыстанна, биэтэҕэ чугаһаабыттарын кэннэ Бээчэни ситэ баттаата, сотото аҕыйахтык кылбалдьыйаат иннигэр түстэ, биэтэҕэ былас холобурдааҕынан куотан кэллэ. Кыра оҕолор омуннарыгар өрүтэ эккирээтилэр, эдэрдиин кырдьаҕастыын Нэмэлчини уруйдаатылар. Арай Догдок кинээс Маҥан таба тириитэ олбоҕуттан турбакка дарҕамсыйан олордо. Уу кыыһын курдук харахтаах аҕамсыйбыт эбэҥки нэмэлчэҕэ биир табаны сиэтэн аҕалла, бэйэтин тылынан түргэн-түргэнник тугу эрэ кутта-симтэ. Нэмэлчэ кыайбыт манньатыгар ылбыт буурун көхсүгэр таптайбахтаат аҕатыгар туттарда. Аҕата мэлгэ үөрэн хараҕыттан уу-хаар баста, Хабырыыһы олохтоохтор бэлиэтии көрбөтүлэр. Кинилэр туһунан кинилэр туһунан кимиэхэ да кэпсээбэт этилэр. Хабырыыс нэмэлчэттэн көрдөспүтэ. Маамыктанан бырахса оонньуу сылдьар оҕолор эмискэ үөгүлээтилэр: «Атыыһыттар иһэллэр!» Дьон бары үмүөрүстүлэр, бэл Догдок кинээс аҥнан бохтон олбоҕуттан турда. Кини чарапчыланан одуулаһарын мэһэйдээмээри силэллэн биэрдилэр. Биэс аттаах үс киһи хайаны дабайан иһэллэр. Аттара ыар ындыылаахтар, Догдок кинээс дьэбин уоспут бэйэтэ ымах гынна. Кинилэр эбит. Оҕолор, дьахталлар кээр буолуҥ, уолаттар утары баран тэһииннэ тутун. Дьахталлар кыргыттар кистээн, имнэссэ-имнэссэ тэйиччи баран бөлөхтөһөн турдулар, оҕолор чуумпурдулар, улахан дьон кэннилэригэр сөрүөһүннүлэр. Тэһиин тутааччылар аттары сиэтэн баран бастаан хайаны дабайдылар, икки эдэр уол аргыстаах Ньукуу атыыһыт эбит. Дьогдьуурдаах сарыннаах, хаптаҕай быһыылаах хара хаарыс сонун куһаат курунан быакаччы курдаммыт, үрүҥ көмүс уктаах кыл дэйбииринэн кыл сэлээппэтин сэгэччи анньа-анньа мичээрдээн кыһыл көмүс тииһэ кылбачыйар. Догдок кинээскэ супту хааман тиийэн илиитинэн илиитин уунна. «Атаһым Догдок кинээс дорообо! Аташканым Ньукуу атыыр, драш ты! Хайа били ойуунуҥ Мин эппит тылбын куруук толорооччубун, ойуун кутуруксутун кытта биһигиттэн арыый хааллылар, туохтара эрэ сатаммата, бука күн оҕо ортотун саҕана кэлэллэрэ буолуо. Чэ мин ураһабар ааһыҥ, аттары шабытахтыахтара. Догдок кинээс ыалдьыттарын үмүөрүспүт дьоҥҥо көрдөрөр түгэн биэрбэккэ көҥөммүттүү ураһатыгар ыҥыран киллэрэ оҕуста. Хас да уолаттар тириппит аттартан ындыылары түһэртээтилэр. Элбэх атыылаах дьон эбиттэр, һоо, дьэ улахан дьаарбаҥ буолууһу, үөрбүт саҥалар иһилиннилэр. Дьахталлар мэнэйдэһэр түүлээхтэрин бэлэмнии охсоорулар дьоһуннаахтык туттан ураһаларыгар тарҕастылар. Эр дьоннор кинээстэрин ураһатын иннигэр тэпсэҥнэһэ турдулар. Киириэхтэрин дьулайаллар, тарҕастахтарына сонунтан уонна уоттаах ууттан матыахпыт диэн куттаналлар. Хабырыыс түүнү быһа утуйбакка олус утуктуу сылдьар, онон ураһатыгар киирэн утуйан хаалла. Атыышыппыт дьаарбаҥын дьэ шаҕалаата бышыылаа, барыахха Мэлгэ оҕонньор ити саҥатын истэн Хабырыыс уһугунна. Оҕонньор уолун кытта эргэ матаҕаны кыбынан ураһаларыттан тахсан бардылар. Хабырыыс мас кытыйаҕа өрөһөлүү ууруллубут таба этин сиэтэ, сылаас чэйи таба үүтүнэн үүттэнэн истэ уонна дьаарбаҥы көрө ураһаттан таҕыста. Ньукуу атыыһыт кинээс ураһатын иннигэр таба тириилэрин кэккэлэтэ бырахтарбыт, онно араас миэлэһи килэччи тардан кэбиспит. Бэйэтэ үрүҥ көмүс сирэйдээх ыҥыырын үрдүк үрдүгэр өттүк баттанан олорор, эйэҕэстик албыннык мичээрдиир. Дьахталлар эр дьоннор рукиер үтүрүйдүлэр, бэйэ-бэйэлэрин үтүрүйсэн этиһэр саҥалара саас муора кытыытыгар сыгынньах суорбаҕас сыламнаары мунньустубут тыыраахы саҥатын курдук. Кинилэргэ туохтааҕар да күндү сүүтүктэри, кыһыл сукуна кырадаһыныгар кэккэлэччи анньыллыбыт иннэлэри, кыптыыйдары, томточчу кутуллубут араас өҥнөөх хоруоҥкалары ымсыыра одуулаһаллар, итилэр манна бэйдиэ көстүбэттэр. Бэйэ-бэйи олус анньыалаһымаҥ, этиһэргитин тохтото түһүҥ, суон иннэ биирдиитэ биирдии кырса, Сүүтүк, икки кырынаас, кыптыый, икки кырса, биир ытыс хоруоҥка, биэс тииҥ, Ньукуу дьахталлар ньамалаһар саҥаларын баһыйаары күөмэйин муҥунан саҥарар. Өрүһүспүт илиилэр кини диэки кырса, кырынаас, тииҥ тирилэн эйэҥэлэтэ-эйэҥэлэтэ ууналлар, атыыһыт түүлээҕи сахсыйбахтыыр, уорҕаларын имэрийбэхтиир, үрбэхтиир уонна аттыгар уурбут бэрэмэдэйин иһигэр симэр. Сотору бэрэмэдэйэ топпут ынах хамнаныы үллэн таҕыста. Саха ууһа оҥорбут харбынньахтаах кыһыл көмүс ытарҕатыгар харахтара ордук хатанан хас да дьахтар сыанатын ыйыталастылар. Кырсаҕа да саһылга да биэрбэппин, саарбаҕа эрэ биэрэбин. Ким саарбалаах атыылаһыҥ, кылбачыта иилинэн кэбиһиҥ. Хотун дьахтар уон сыл эдэригэр түһүө. Мара кыыс кэрэ дьүһүннэниэ, кэрэ кыыс аанньал тэҥэ буолуо. Дьолгутун мүччү тутумаҥ, атыылаһа охсоуҥ. Дьахталлары тоҥолоҕунан силэйтээн кинээс хотуна кыра хатыҥыр эмээхсин атыыһыкка тиийдэ, икки саарбаны иннигэр туора бырахта. Ньукуу атыыһыт мичээрдиирин кыбылыппакка эмээхсин эргэ тирии курдук хараарбыт кулгааҕын эминньэҕэр ытарҕалары иилэн биэрдэ. Хата кулгааҕын бэлэм үүттээх эбит, бу ытарҕаны эйиэхэ хотуҥҥа анаан оҥорбут эбиттэр. Кыргыттаргар икки кыһыл көмүс көлөөскөнү атыылас, маны тарбахтарыгар кэттэхтэринэ күн сарсын кулуба уолаттарыгар эргэ тахсыахтара. Эмээхсин куура хаппыт тарбахтарын биһирэхтэри харбаата. Оҕонньор бэйэтэ төлүө. Сөп-сөп, тугу саныырын биэриэ буоллаҕа. Чэ, бүгүҥҥү атыыбыт манан бүтэр. Сарсын эр дьоннорго саа сэбэ, сүгэ, быһах, тимир, күрдьэх атыылыам. Уоттаах уута атыылаа. Уоттаах уу да көстүө. Уоттаах ууну амсайыахтарын баҕалаахтар миигин кытта ураһаҕа киириҥ. Ньукуу атыыһыт кинээс ураһатыгар киирдэ, манна ким да тугу да уорбатын билэр буолан түүлээхтээх бэрэмэдэйин таһырдьа хаалларда. Кини кэнниттэн ойбоҥҥо уулуу киирэр ынахтар курдук эр дьоннор ураһаҕа симилиннилэр, дьахталлар да хаалсыбатылар. Итини барытын дьон кэннигэр саһан көрөн турбут Хабырыыс Ньукуу Ньукуу атыыһыты сөхтө, сатабыллаахтык атыылыыр. Кэрээнэ да суох буолар эбиит, ымсыырдан иҥсэлэрин көбүтэн баран холуочуйбут эрэйдээхтэргэ малын, табаарын хас да бүк сыанатын үрдэтэн атыылыырга быһаарыннаҕа. Бу айылҕа көнө, кэнэн оҕолорун көмүскүүр кыаҕа суоҕуттан абаран, курутуйан көмөгөйүн туох эрэ бүөлүү анньан кэбистэ хайыыр да кыах суох. Һуох-һуох, соҕотоҕун дьаарбайа эрэ түстэҕинэ кыратык уоскуйууһу. Хайа кэтэҕинэн иннин хоту барда лабыкта олус хойуу, ол иһин маннааҕы омуктар манна саас аайы мунньустар буоллахтара. Буорга таба туйаҕын суола элбэх, сотору кинилэр хордургуур саҥалара иһилиннэ. Кэҥэс ырааһыйа ортотугар таба халтааматын туппуттар, халтаамаҕа табалар чуоҕуһан тураллар барахсаттар чоҕулуччу көрөн харахтара үчүгэйиин, буур таба үөрүттэн көнөөбүттүү хантаарыҥнаата. Боотур буур сэрэхтээҕин билэр буолан ураһатыгар төнүннэ, күн намтаабыт. Эр дьон уонна дьахталлар барылара холуочуктар, Биир саас ортолоох киһи таҥалай оһуордаах саҥа быыһык саҥыйаҕы кыбынан баран кинээс ураһатын диэки тэмтээкэйдээн эрдэҕинэ, аҥар атах сыгынньах дьахтар ыстанан тиийэн саҥыйаҕы сиэҕиттэн харбаата, күкээрбит баттаҕа буралла-буралла холуочук эрин сырба сырбаталаата. Чуучус, кыыһыҥ баар-суох мааны саҥыйаҕын атыылаан баран, эр киһи дьахтары түөскэ тэп кэптэ, бэйэтэ да холуочук эрэйдээх таралыйа түстэ, эрэ күлэн саһыгыраата: «Уоттаах уу барахсан, кыыспын да атыылыам, уоттаах ууга түүлээхпин барытын быраҕан биэрдим, истэҕит доо, мин маннык дьэллим киһибин». Байааттаҥныы-байааттаҥныы кинээс ураһатыгар киирдэ, кэргэнэ саралыы-саралыы баттаҕын үргэннэ, тугукка майгылыыр нарын кыыс туллуктанан кэлэн ийэтин хонноҕун анныттан кууһан туруора сатаата, ийэтэ хатаннык часкыйбахтаата: «Мин эмиэ уоттаах ууну, уоттаах уутаа!» Кыыһын киэр анньаат, кинээс ураһатыгар киирэн хаалла. Кыыс уоһун хам ытырбахтаата, тэтэркэй иминэн хараҕын уута субуруйда. Ону көрөн турбут оҕолор көрдөөхтүк күлэн тоҕо бардылар. Кыыс сирэйин саба туттаат сүүрэн хаалла. Ити эмиэ туспа көрү таһаарда. Кыра оҕолор улахан дьоннордуу дьоһумсуйан, төбүрүөннүү олордулар, биир хамсаттан кэриһэ сылдьан табаах тартылар. Эн ордук эҕирийдиҥ, паххай, бүтэн эрэр, һуу-йа, бар аҕаҥ табааҕыттан Сэттэлээх аҕыстаах уолчаан ураһатын диэки тэбиннэ, арааһа аҕата итирэ сытарынан туһанан табааҕыттан кып гыннара барда. Манна итирэн эбэтэр табааҕыт наһаа тардан охто сытар киһини сэмэлээбэттэр, хата ымсыыра көрөллөр эбит. Барахсан астына күүлэйдээбит, абыраммыт баҕайы. Хабырыыс итини көрүөн дьулайан үрэх устун хаама турда. Үрэх мууһа хобурдаан турар, сотору эстиэ. Эстэ илигинэ күн сарсын мантан күлүргэ быһаарынна. Тайҕа быыһыгар көҥүл көһө сылдьар айылҕа оҕолоро Баҕар, дьоллоох буолуохтара диэбитэ ханна баарый, Бүлүү куоратыгар диэри соҕотоҕун атынан айанныыр кыахтаах. Бүлүү өрүс мууһа дьанна да маҥнайгы борохуотунан Дьокуускайга барыа. Күн киириитэ ураһатыгар эргилиннэ, ураһата кураанах. Нэмэлчи аҕатыныын атын ураһаларга көрүлүү сырыттахтара. Хабырыыс бу күннэргэ олус сылайбыта таайда, кытаанахтык утуйан хаалла. 12. Түүн ортотун саҕана Догдок кинээс ураһатыттан номоҕон төгүрүк сирэйдээх эдэр уолчаан тахсан кэллэ. Хара харахтара бу аан дойдуну олус санаарҕабыллаахтык, чуумпутук одуулууллар. Кини туттарыгар-хаптарыгар хаптарыгар кыыс оҕону санатар туох эрэ баар. Эдэр уолчаан холуочук дьон хоһооно суох биир кэм ньамалаһар саҥаларыттан салҕан таһырдьа хаама түһэр санаалаах быһыылаах. Хайаны таҥнары чэпчэкитик дугунан Куону үрэх кытылыгар киирдэ. Үрэх онон-манан ырбыылаабыт, бэрт сотору эстиэх чинчилээх. Уолчаан кытылга сытар күрбэ тааска олордо. Кылгас гына кыргыллыбыт баттаҕын кыыс оҕолуу илиитин нарыннык күөрэччи уунан көннөрүннэ. Уол оҕо диэтэххэ тарбахтара эчи тоҕо намчыларай? Чугас үрэх мууһа тостон эмискэ күр гынна. Били уолчаан соһуйбут кыыс оҕолуу «Һай!» диэн саҥа аллайда. «Бэйи, бэйи, кини баҕар кыыс буолаарай?» Ол иһин да, бу өйдөөн көрдөххө уол оҕолуу кубулунан Таҥныбыт хобороос эбит буолбаат? Кини биллэ уларыйбыт, дьүдэйбит, буолумуна, Огдооччуйа эмээхсин дьиэтиттэн тутуллан барыаҕыттан ыла куруук санааргыы сылдьар. Кини олоҕо барыта төрүт күүппэтэҕин курдук түөрэ эргилиннэ. Тойон киһи Хоборооһу бэйэтинэн тиэйэн илдьэн, хобоо иитиллибит улууһун быраабатын дьиэтигэр аҕалан туттарбыта. Ол улуус кулубата кинини мөҕөн баран иитэ дуу, дьуккаах дуу ылбыт дьоно кэлэн илдьэ барыахтарыгар диэри сибииккэҕэ хаайан кэбиспитэ. Онно хас да хоммута, синигэр түһэн уутугар анаарыйбыт киһилии ээл-дээл сылдьара. Биир сарсыарда киниэхэ кыһалҕа кэлбитэ, тугу да саҥарбатаҕа. Көҕөччөр ат сыарҕатыгар олордон илдьэ барбыта, аара тугу да кэпсэппэтэхтэрэ. Ол ордук ыарахан этэ. Эмээхсиннээх оҕонньор эрэйдээхтэр сүтэрбит оҕолоро көстүбүтүнүү истиҥник үөрсүбүттэрэ. Ону көрөн Хобороос арыый дьэгдьийбитэ. Арай кыһалҕаны кытта кэпсэтиэн кыбыстара. Иккиэн кэпсэтиэхтэрин баҕараллара да, туох эрэ ону мэһэйдиирэ. Онтон иккиэн эрэйдэнэллэрэ. Аҕыйах хонон баран кыһалҕа эмискэ иһин түгэҕинэн ыалдьан охтубута. Төрөппүттэрэ да чугастааҕы ыаллара да ойуун айатыгар ыттардаҕа диэн тута тойоннообуттара. Бэйэтэ да оннук этэн аһарбыта. Муҥурдааҕа ыалдьыбытын кэнэн хараҥа эрэйдээхтэр сэрэйиэхтэрэ баара дуо? Кыһалҕа кулун тэллэҕэр хабырына-хабырына өрүтэ мөхсөрө, өйүн сүтэрэрэ, өрүттэрэ биллибэт этэ. Бэйэтин Кини иннигэр улахан буруйдааҕынан ааҕынар Хобороос олус ыксаабыта, кыһалҕа эрэйдээх баҕар киниттэн сылтаан кэбирэх айыыламмыта буолаарай. Соһумардык өлөн хааллаҕына кини быстах оҥоһууламмытыгар Хобороос бэйэтин буруйданыа, уол төрөппүттэрэ даҕаны кинини буруйдуохтара. Кини өллөҕүнэ Хобороос суох-суох таҥара ону эрэ биэрбэтин, өлбөтөҕүнэ буруйун боруостаан Хобороос кыһалҕаҕа эргэ тахсыа, киниэхэ эрэллээх доҕор буолуо. Инньэ диэн Хобороос сэмээр бэйэтин бэйэтэ бэйэтигэр андаҕар бэриммитэ. Икки хонук устата кыһалҕа оронун төбөтүгэр олорон тахсыбыта. Дьолго кыһалҕа үһүс хонугар өйдөммүтэ, чэпчээбиттии үөһэ тыыммыта. Хобороос улахан санааҕа түһэн кини аттыгар олорорун көрөөт, хатырбыт уоһун ыттатан мичээрдээбитэ. Хобороос сэниэтэ суох кини түөһүгэр төбөтүн уурбута. Кыһалҕа нарынныы кылаастык кини төбөтүн имэрийбитэ. Хобороостоох кыһалҕа урукку иллэрэ, эйэлэрэ иккиһин эргийбитэ, ону көрөн оҕонньордоох эмээхсин сэргэхсийбиттэрэ. Кыһалҕаҕа Хабырыыс туһунан Хобороос тугу да кистээбэккэ кэпсээбитэ уонна киниэхэ тэҥнээх доҕор буолбатаҕын, онон киниэхэ аны хаһан да эргиллибэт бигэ санаалааҕын эппитэ. Кыһалҕа Хоборооһу хомуруйбатаҕа, туох да урууну тэрийбэккэ иккиэн кэргэннии буолбуттара. Хобороос ураты дьоҕурун сатабыллаахтык туһанан кырыымчык олохторун көннөрөргө сүбэлэспиттэрэ. Аатырар Манчаары баайда Манчаары баайдары эрэ халыырын курдук кинилэр эмиэ баайдары эрэ албынныах буолбуттара, оччоҕо суобастара соччо ыалдьыа суоҕа. Биирдэ алаастан уҥуор олорор орто баай киһи чаччык сарсыарда эрдэ киирэн кэлбитэ. Кини наадатыгар куораттаабыт кэмигэр хамначчыта Сырбай диэн аар-маар урааҥхай били алаастарын ортотунааҕы булгунньахха улуутуйа үүнэн турар сэттэ салаамалаах салаалаах аарыма тиити уокка оттоору охторон кэбиспит. Дьэ, бука, сэттээх-сэлээннээх суол оҥордоҕо буолуо, оҕом кыһалҕа ити тиит эн ытык тиитиҥ сурахтааҕа, итини түүйэн улаханнык таарымтара сылдьыбыт буоллаҕыҥ, миигин буруйдаама, буруйдаахтан бэйэтиттэн иэстэс дии-дии чаччык кыһалҕаҕа сүгүрүс гыммыта уонна 10% харчыны биэрбитэ. Кыһалҕа таптыыр маһын чахчы улаханнык аһыйбыта, ойон тураат кумааҕы харчыны сиэбигэр укта укта уордаахтык ордоотообута. Бу уон солкуобайынан ытык тиит хардата бүтүө диигин дуо? Кини суулларыгар хачыгырыыр тыаһын истэн эрэ хаалбытым. Кэрдибит дьон тиэргэннэрин диэки хайыһан оҕуннум диэн ытык тиит иччитэ кулгаахпар үөгүлээбитэ. Онон эһиэхэ ыар соҕуһунан дьиэ иһийэрэ буолуо, мин ытык маһым. Чаччык оҕонньор салыбырас буола куттанан таһырдьаны былдьаспыта, нөҥүө киэһэтигэр Хобороос кинилэргэ ыалдьыттыы барбыта. Дьиэлээх тойон хамначчытын сырбайы кырбаары гыммытыттан куттанан атын ыалга куоппут кинини ирдээн ытык тиит абааһыта кэлсиэ диэн дьааххананнар биир да ыал хоннорботох ол иһин тойонун аахха төннөн кэлбит. Абааһыттан буруйдааҕы бэйэбин сиэ диэн көрдөс дии-дии сырбай сордооҕу тойонноох хотуна ыххайбыттарыгар Холдьоҕуллан таһырдьа тоҕон өлүмээри сырбай сөбүлэспит абааһы дьиэлэрин буллаҕына бэйэтиттэн толук буолуох буолбут. Хоборооһу дьиэлитэ олордохторуна чаччыктаах балаҕаннарын иһигэр эр киһи саҥата дуораһыйбыта: «Мин хорҕойон олорор ытык тииппин сууллардыгыт, онон бүгүҥҥэттэн ыла эһиэхэ дьуккаах буолабын». Оҕонньордоох эмээхсин тылларыттан маппыттара сырбай сордоох сүһүргэстии түһээт, «Буруйдааҕы миигин сиэ» дии-дии балаҕан буор муостатын сүүнэн дигий да лигий буолбута. Сарсыныгар чаччык оҕонньор кыһалҕаны кыырарыгар улаханнык көрдөспүтэ, ааттаспыта, кыһалҕа ыарыы түһэн баран көбүччү соболоҥҥо сөбүлэспитэ. Аҕыйах хонон баран кини кыырарын көрөөрү ыраахтан-чугастан дьон бөҕө мустубуттара. Иэһин хомуйаары куораттан тахса сылдьар Ньукуу атыыһыт эмиэ баара. Кыһалҕа түүн ортото ааһыар диэри дьалыннаахтык кыырбыта уонна илэ буолбут дэриэтинньиккэ сүгүрүйэ-сүгүрүйэ сүгүнүнэн сүктэрэригэр көрдөспүтэ. Онуоха тойон өһүө баһынан сөҥ саҥа дуораһыйбыта. Аны хаас от-мас көҕөрө тыллыыта сэттэ халаалаах тиитим үүнэн турбут булгунньаҕар сэттэ уус киһинэн суордаран сэттэ боһомо сүөһүнү туттан тойон сэргэни туруоруох буоллаххытына бу ыалтан сүгүннэнэн сүгүннүнэн сүгүнүнэн араҕыам. Дьиэлээх тойон сүгүрүҥнүү-сүгүрүҥнүү итини барытын толоруох буолбута, дэриэтинньик саҥата иккиһин дуораһыйбыта. Биэриэх буолбукут туттун биэриэххитигэр туруоруох буолбуккутун туруоруоххутугар диэри бу тойон өһүө баһыгар иһийэн иҥэн сытыам. Дьон сөҕө бэркиһээн куттанан дьиэлэригэр тарҕаспыттара сарсыныгар Ньукуу атыыһыт Кытыйалаахха саас сүөһүлэрин аттаран кэпсэтэр сылтаҕыран хоно кэлбитэ. Кини киэһии арыгытыттан холуочуйа охсон оҕонньордоох эмээхсин эрдэ утуйан хаалбыттара. Ньукуу атыыһыт кыһалҕаны чинчийэ тургута одуулаан олорбохтоон албыннык сыыбырҕаабыта. Оҕом кыһалҕа эйигин оҕом диирбин өһүргэнэ истимэ. Мин куоракка Староверов диэн улахан үөрэхтээх судаарыскай биирдэ дьоннорго сэһэргиирин истэн турабын. Бэрт дэҥҥэ дьон курдук дьон эрээри хос куолайдарынан сатаан саҥарар дьоннор үөскүүллэр үһү диэбиттээҕэ. Атыыһыт инньэ диэт кыһалҕа уонна хобо сирэйдэрин тобулу одуулаабыта, хайдах буолалларын көһүппүттүү олорбохтообута, кыһалҕа сирэйэ ымыр да гымматаҕа, хобоо сирэйэ кытаран хаалбыта. Ону бэлиэтии көрө охсоот, Ньукуу атыыһыт эр ылбыта уонна салгыы хаҥарбыта. Бу дойдуга өйдөөх дьон тугу барытын үпкэ-харчыга кубулуталлар, дьоҕуру эмиэ. Мин атыыны-эргиэни сатыыр киһибин, киэҥ билсиилээхпин. Онон оҕом кыһалҕа миигин кытта куомуннастаргын бэйэҕэр да көмөлөөх, миэхэ да барыыстаах буолуо этэ. Кыһалҕа дьэбин уоспута. Ньукуу атыыһыт курус гынаат эмиэ албыннык мичээрдээбитэ. «Суох, суох, эн улуу ойуун буоларгын мин төрүт саарбаҕалаабаппын. Улуу ойуун уонна улахан атыыһыт сүбэлэрин холбоотохторуна, этэргэ дылы, аам-дьаамы алдьатыахтарын сөп. Чэ, быһата сарсыардааҥҥа диэри итини толкуйдаан көр». Атыыһыт инньэ диэт, сыҥаһа ороҥҥо эһэ тэллэҕин тэлгээбитинэн барбыта. Сарсыарда эрдэ туран кинини кытта кыһалҕа тугу эрэ сүбэлэспиттэрэ. Атыыһыт бэркэ санаата көнөн куораттаабыта. Сотору буолаат атыыһыт кыһалҕаҕа эмиэ тахса сылдьыбыта, эмиэ тугу эрэ сүбэлэспиттэрэ. Киэһэ атыыһыт тиэтэйэн хоммокко куораттаабыта. Тоҥус улуу ойуунун күөн көрсөн кыайдаҕына атыыһыт киниэхэ сакылаатыгар ылбыт түүлээҕин аҥарын биэриэх буолбутун кыһалҕа Хоборооско түүн сэргэстэһэ сытан сибигинэйэн кэпсээбитэ. Иккиэн эппиэттээх Күөн көрсүһүүгэ бэлэмнэнэн барбыттара. Омук улуу ойуун кыайдаҕына албан аата үрдүөхтээҕин, улуу ойуун аатырыахтааҕын кыһалҕа өйдүүрэ, күүстээх дьалыннаах саҥа тылларын көрдөөн кыһалҕа күнү быһа уоһун иһигэр ботугуруура, оттон Хобороос хос куолайын саҥарыахтаах тылларын өйүгэр хатыы сатыыра. Дьону куттуур, сөхтөрөр үгүс ньымаларын кыһалҕа бэл Хоборооһугар да эппэтэ, онон Хобороос арыт киниттэн куттана дьиксинэ саныыра. Ол кэмҥэ Хабырыыс Хабырыыһын өйдөөн аһарара. Ол эрээри Хабырыыһы хаһан да дьоллуо суоҕун билэрэ, онон кинини умна сатыыра. Хабырыыс үчүгэй кыыһы кэргэн ылбытын истэрэ буоллар арааһа үөрүө этэ. Арай Хабырыыһы көрүстүн, оччоҕо ахсарбатах, кыһаллыбатах курдук туттуо, ону көрөн Хабырыыс киниттэн тэйдин. Ол кинилэргэ иккиэннэригэр үчүгэй буолуо. Кэннигэр киһи сөтөллүбүтүгэр Хобороос дьик гынаат эргилиннэ, кыһалҕа тиэтэйбиттии хааман кэлэн кини аттыгар сис туттан турда. «Эйигин сүтүктүү сырыттым, Дьыалабыт улаханнык табыллыах курдук. Садыкка дуу, Хадынча дуу ойууннара Догдуок кинээстэн өһүргэнэн күрэхтэһэ кэлбэт буолбут. Саха эдэр ойуунун бэйэтинэн илии тутуһан көрсүбүт, оттон миэхэ кырдьаҕас улуу ойууҥҥа ханнык эрэ сорук боллур уолун ыыппыт. Бэйэтинэн кэлиэн ыарырҕаабыт, онон мин да ыарырҕыыбын барбаппын диэн кыккыраччы батан кэбиспит. Сарсыарда мин хомуһуммун илэ көрөн итэҕэйдэҕинэ, кинээс миигин кыайбытынан ааҕыах буолла. Ону истэн Ньукуу атыыһыт миигин кистээн өттүккэ аста. Арба били биһиэхэ кэпсээбит Никон Романов диэн киһитэ баччааҥҥа диэри бэдэр хараҕы кытта биллэ иликтэриттэн дьиксинэр. Бу үрэх эстэ илигинэ кэлбэтэхтэринэ үрэх мууһа ыраастанан уҥуор оҥочонон туоруур буолуохха диэри күүтүөх буолар. Биһиги таах олоруохпут дуо? Кыырарбар көрдөһөөччү элбэх, соболоҥун түүлээҕинэн эрэ ылыам. Хобороос тугу да саҥарбата, кыһалҕа сэҥээрэр тылы күүппүттүү турбахтаата уонна киэбирэ соҕус быар кууһунна. Садыкка ойууннара миигиттэн саллан кэлбэтэ буолуо, Ньукуу атыыһыт инньэ диэбитигэр Догдок кинээс мөккүһэ барбата. Кини да иһигэр итинник саныыр быһыылаах. Онон сарсын сарсыарда Садыкка ойуун чахчы саллыаҕын саллыбыт дэтэр курдук туттан хаалыахха. Онон билигин сынньаннахпытына сатанар, барыах. Хобороос саҥата суох кыһалҕаны батыста. Хобороос Хабырыыс сарсыарда хойутаан уһуктаат таһырдьа таҕыста. Кинээс ураһатын иннигэр дьон бөҕө мустубут, дүҥүр тыаһын ньиргийэр, били ойууннары кэлэ оҕустаҕа дуу. Дьон кэтэҕэр сэмээр тиийэн турда. Түһүлгэ ортотугар икки ураҕаска икки томороон эмэгэти анньыбыттар. Эмэгэттэр иннилэригэр маҥан сылгы тириитэ олбоххо кыырар таҥаһын кэтэн үс муннуктаах олус сытыы харахтаах, сүүрбэччэлээх эдэр ойуун чолбоодуйан олорор. Эмэгэттэр аттыларыгар эдэр уол Хабырыыска көхсүнэн турар. Хадыҥча ойуун кэлэ илик. Ити саха улуу ойууна кини кэлиэр диэри көрүүлэнэр диэн аттыгар турар Нэмэлчи Хабырыыс кулгааҕар сипсийдэ. Эдэр ойуун томоорон эмэгэттэргэ сүгүрүйээт дьалыннаахтык кутуран кулуһутта. Албан туорун хаххан кучун, бус бутумарын, чиҥ чарынай, эйгэт туорун, сиэри гыммыты силэйэн кэбиһээччилэрим, сүтэрбиппин булан кэлээччилэрим, тэскилээбити ситэн ылааччыларым, сымыыттааҕар бүтэй бэйэбин аһаҕас эттээбиттэрим, балыктааҕар кэлэҕэй бэйэбин этигэн тыллаабыттарым, 44 хараҥа дьабыҥҥа сур бөрө буолан бииргэ сиэлээччилэрим, быртах байҕал уутугар андалы куоҕас буолан бииргэ умсааччыларым, үс былас. Былас аҥара моойдоох кэҕий-кэҕэ буолан бииргэ чоргуһааччыларым, күүстээх күдэрдээх, атах быһыйдаах, үөгүр-дьүөгүр, үөккүр-күөккүр эмэгэттэриэм, хайа хатын дьахтар ханайбытынан бараары гынан соллоҥ уоскутун салбанаҕыт, хайа тойон киһи нуоҕайбытынан бараары гынан чупчурку тумускутун соттоҕут, доом сүлгүр, доом сүлгүр, доом сүлгүр, эмэгэттэр эмискэ киһилии саҥардылар. Өҕөр-өҕөр лах-лах, тоом сүлгүр, тоом кыырыл, хааҥҥа хараҕаран хааҕырҕаһан эрэбит, халып-кулуп, субайга суудайан сордонон эрэбит. Хах-хук! Нохоо, кутуруксут уол, күн саҕа күлүктээхтэрим, көхсүлэрэ кыараабыт, ый саҕа толоонноохторум тамахтара куурбут, ыл ити тутан турар чороонноох хааҥҥыттан уулата түс. Чороону тутан турар уолан киһи эмэгэттэр диэки хайыста, эр киһилии таҥныбыт хобороос. Хабырыыс соһуйан хаалан тугу да саҥарбата, чорооҥҥо илиитин батары биэрээт, Хобороос эмэгэттэри хаанынан аҕаата, тулатыгар хааны ыһыахтаата. Эмэгэттэр Халып-кудуп, хах-хук, көхсүбүт дьэ кэҥээтэ, харахпыт дьэ сырдаата, билигин баҕас дьэ күрэспити умса уурар дьон буолуохпут, куоппуту иһитин аҕалар дьон буолуохпут диэн саҥардылар. Тохтоон бу барыта албын, Хабырыыс түһүлгэ ортотугар биирдэ баар буолла. Хабырыыс, Хобороос хааннаах чороонун төлө тутта, кыһыл хаан ойуун маҥан сылгы тириитэ олбоҕор бырдаҥалаата. Эдэр ойуун бэдэр кыыллааҕар сымсатык олбоҕуттан ойон турда, былаайаҕынан эрчимнээхтик хабырыыһы суптуйда. Айыы дьоно, бу мин иннибэр бүтүн улууһу аймаабыт дэриэтинньик илэ кэлэн турар. Биир ыйдааҕыта кини мин кинини тутан ылан мас хоруопка уган баран буорга көмтөрбүтүм. Хамначчыт уолаттар тиэтэйэн хоруобун хаппаҕын тоҕус тоһоҕонон тоһоҕолуулларын оннугар аҕыс тоһоҕонон тоһоҕолообуттар этэ. Ол иһин бу иккиһин күөрэйбит. Кинини киэр кыйдааҥ! Ойуун кылана түһээт Хабырыыһы былаайаҕынан бырахта, былаайах эриэн кыыл төбөлөөх угунан Хабырыыһы ыарыылаахтык сүүскэ хаайда. Хабырыыс тэмтээкэйдээн ылла. Дэриэтинньик! Дьахталлар сарылаһа түһээт ураһаларын диэки сырыстылар, кинилэр кэннилэриттэн оҕолор тэбиннилэр, эр дьоннор тугу да гыныахтарын билбэккэ чугуруҥнаһа турдулар. Догдок кинээс Ньукуу атыыһыттыын сэргэстэһэн олорон ойон турда. Тугу көрөн тураҕыт? Кинини тааһынан! Дьолго, хайа арҕаһыгар бөдөҥ таас суох буолан биэрдэ, өйдөрүн сүтэрэ куттаммыт дьонно бытаххай таастары харбаан ыла-ыла Хабырыыһы тамнаатылар. Хабырыыс сирэйин саба туттаат, хайа тэллэҕин диэки таҥнары сүүрдэ. Куттанан кинини эккирэппэтилэр, Ньукуу атыыһы түөгүлүү хаалла. «Эккирэтимэн, аны төннүө суоҕа!» Һоох-һоох, чахчыта улуу ойуун буоллаххына ити Һайтааны хитэн-тутан аҕал, биһиги көрөн турдахпытына кинини иккиһин буорга умша көм, догдок гына суордаахтык үөгүлээтэ. Хабырыыс ити тыллартан эрэ этэ тымныйталаат, хайа тэллэҕин диэки аллара тэбиннэ. Кэннин хайыһан да көрбөккө аҕылыы-аҕылыы үрэх кытылыгар сүүрэн түстэ, уҥа чабырҕайыттан туох эрэ Ипитии субуруйа тохтон хараҕын бүөлээтэ, ону ытыһын көхсүнэн сотунна кып-кыһыл хаан, онтон соһуйбата, атынтан соһуйда. Үрэх мууһа хайа сахха хамсаан эрэр. Синэ биир, элбэҕи толкуйдуу барбакка, аттынан устан эрэр улахан мууска ыстанна, дьолугар муустар билиҥҥитэ кэлимсэ усталлар, муустан мууска ыстаҥалаан, синньигэс үрэх уҥуорун этэҥҥэ булла. Эмпэрэ кытылтан үрэххэ умса охто сытар суон харыйа лабаатыттан тутуһан хара сыыр үрдүн нэһиилэ булла уонна дьэ Кэннин хайыһан көрдө, уҥуоргу кытылга ойуун уол уһун баттаҕас сахсаҥалаан хайаттан таҥнары сүүрэн түстэ, үрэх мууһа устан эрэрин көрөөт чугурус гынна, хабырыыс курдук баламаттык муустан мууска ыстаҥалаан уҥуор туоруон дьулайда, тугу эрэ ирдиир булчут ыттыы кытыл устун төттөрү-таары сүүрэлээтэ, кини хараҕар көстүмээри Хабырыыс сыгынах Кэннигэр сэниэтэ баранан нукус гынан олордо. Уҥуор үөһэттэн аллараа хас да киһи сүүрэн түстүлэр, ойуун тула үмүөрүстүлэр, ойуун үрэх хайа үрэх хайа сахха элэҥнэс буолбут муустарын диэки ыйа-ыйа ордоотуур саҥатын тыал аҕалла. Уруй-туску, илэ сүүрбүт дэриэтинньик миигиттэн куттанан бу эбэ хотун чараҥа чүөмпэтигэр дьөлө түстэ, күөрэйбэт гына тимирдэ, онтон соһуйан эбэ хотун иччитэ халыҥ мууһун төлө түллэн кэбистэ. Көрбөккүт дуо? Көрөбүт, көрөбүт, оо, дьэ кыайтаан кубулуна сылдьарын билбэтэхпит, иэдээн буола сыспыт. Үрэх мууһа суостаахтык күрүлээтэ, дьон саҥатын иһитиннэрбэккэ ньирилээтэ. Үрүт үөһэ кыстанан, өрө сүгүллэн таҕыста, ойуун тугу эрэ кутура-кутура өрө эккирээн барда, ойуун тугу кини суоһурҕаммыт ханнык эрэ хара көтөргө майгылаата. Хабырыыс сыгыннах инниттэн Ону көрөн олорон киһиэхэ, киниэхэ хаһан эрэ Хобороос кэпсээбит хара кыталык туһунан үһүйээни өйдөөн кэллэ. Хара кыталык. Норуот талааннаах дьоно маҥан кыталыктар. Кинилэр кэрэ кыталык кэриэтэ аҕыйахтар. Кинилэргэ айылҕа биэрбит саамай күндү бэлэҕинэн, талааннарынан мааны кыталык кэриэтэ дьону өрүү үөрдүөх, бэйэлэрэ да үөрэ Өрүү олохтон үөрүөх-көтүөх тустаахтар. Талаан диэн сор буолбатах, талаан диэн үрдүк дьол. Талааннарын дьону дьоллуурга анаабатахтар, кинини сатаан туһамматахтар, хара кыталыктар. Олоххо бэйэлэрин суолларын булбатах, олохтон кэлэйбит, соҕотохсуйбут дьоннор эмиэ хара кыталыктар. Уһукта илик хараҥа өй-санаа эмиэ хара кыталык. Бу өлөн эрэр батталлаах олох бэйэтэ эмиэ хара кыталык буолаарай? Кини хараҥа, ыар буруйдарын кэлэр көлүөнэлэри хаһан да бырастыы гыныа суохтаахтар. Сир үрдүгэр хара кыталыктар бааллар, кинилэр суох буолалларын туһугар эрдээхтик охсуһуохха наада. Харах уутун тоҕору ким барыта сатыыр. Дьиҥнээх олох иһин хорсуннук охсуһары үгүстэр сатаабаттар. Сир үрдүгэр аны хара кыталык суох буоларын туһугар, киһи киһилии буоларын туһугар Хабырыыс эрдээхтик, дьаныардаахтык охсуһуо. Ол аата Хобороос туһугар эмиэ охсуһуо. Билигин кинини хайдах да быыһыыр кыаҕа суох. Соҕотох киһи таммах уута, норуот күүһэ, көмүөл күүһэ. Хабырыыс бэйэтин норуотун кытта аны куруук бииргэ буолуо. Барыахха. Киһи иһин охсуһуу кыынньар үөһүгэр барыахха. Ити бигэ санаатын күүстээх кынатыгар көтөхтөрбүттүү Хабырыыс туран кэллэ. Соҕуруу диэкиттэн сааскы дьэбдик салгын кини түөһүн сайа оҕуста. Харан ылбыт тайҕа үрэҕэ эмискэ төлө барда, көмүөлүн мууһа бары буому тоҕо солоон иннин диэки балысханнык дьулуруйда.